Лев Николаевич Толстой Сэрии уонна эйэ Николай Егорович Мординов тылбааһа Аммаччыгыйа Маҥнайгы туом Саха сиринээҕи кинигэ издательствота Дьокуускай 1978 сыл Маҥнайгы төгүлэ Бастакы Дьэ, князь, Генуя уонна Лукка иккиэн Бонапарте аймах олох сирдэрэ. Суох, мин эйиэхэ эрдэттэн этэн кэбиһэбин. Биһиги сэриилэһэбит диэн эн миэхэ эппэт буоллаххына, ити антихрист. Кинини мин кырдьык антихрист буолуо дии саныыбын. Кини бары сидьиҥ, бары алдьархайдаах быһыыларын эн көмүскүү сорунар буоллаххына, аны мин эйигин билбэппин. Аны эн мин доҕорум буолбатаххын, бэйэҥ этэриҥ курдук мин эрэллээх кулутум буолбатаххын. Чэ, дорообо, дорообо, мин эйигин соһуттум ээ, бадаҕа, чэ олор кэпсээ. Ыраахтааҕы хотонун Мария Феодоровна Фрейлината уонна чугастааҕыта киэҥ биллиилээх Анна Павловна Шерер 1805 сыллааҕы бэс ыйыгар Тэрийбит биэчэригэр атын ыалдьыттартан урутаан кэлбит үрдүк чыыннаах, толуу көрүҥнээх князь Василий ити курдук тылларынан көрүстэ. Анна Павловна аҕыйах хонуктан бэттэх сөтөллөр буолбута. Бэйэтэ этэринэн кини грипп дьаҥынан ыалдьан сылдьар этэ. Грипп диэн ити кэмҥэ бэрт аҕыйах киһи туттар саҥа үөдүйбүт тыла этэ. Сарсыарда мааны лакейынан дьоҥҥо тарҕаттарбыт суруктарыгар барыларыгар туох да атына суох бу курдук диэн французтуу этиллибит этэ. Граф эбэтэр князь туох да атын ордук сиргэ барар санааҥ суох буоллаҕына уонна ыалдьыбыт эрэйдээх дьиэтигэр киэһэни атаараргыттан оччо улаханнык куттаммат буоллаххына, бүгүн сэттэ чаастан уон чааска диэри эйигин бэйэм дьиэбэр көрдөрбүн олус үөрүөм этэ. Анна Шерер Айыы таҥара малыс да төлөннөөх хотооһун дии диэн хоруйдаата ыраахтааҕы дыбарыһыгар кэтэр киэргэл тигиилээх мундирдаах, чулкулаах башмактаах, орден сулустардаах, хаптаҕай сири сэргэхтик чаалыҥнаабытынан киирэн кэлбит князь итинник көрсүһүүтүттэн кыратык да симиттибэккэ эрэ көрсүһүүттэн. Биһиги эһэлэрбит саҥаралларын ааһан өйдөөн, санаан да сылдьыбыт сүрдээх нарын-намчы французтуу тылларынан үтүөлэр ортолоругар уонна ыраахтааҕы да быраһыгар кырдьыбыт суолталаах киһи быһыытынан наҕыллык, сылаанньыйыылаахтык кини итини саҥарда. Анна Павловнаҕа чугаһаан кэлэн духууламмыт, килбэҥнээбит тараҕай төбөтүн тоһуйан туран илиитин уураан баран дьыбааҥҥа тиийэн нус-хас олорунан кэбистэ. Туох ханнык иннинэ доҕоччугум, эн миэхэ доруобуйаҥ хайдаҕын эт охсон кулу, уоскут миигин, диэтэ кини куолаһын уларпакка эрэ, сиэри ситэрии уонна аһыныы курдат аахайбат быһыы өссө элэктээһин ыйдаҥаран көстөр эҕэлээхтик. Хайдах чэгиэн-чэбдик буолуохпунуй, сиэр-майгы өттүнэн маннык муҥу көрөр буолан бараммын, биһиги кэммитигэр эйэҕэс сүрэхтээх киһи холкутук олорууһу дуо? диэтэ Анна Павловна. Эрэнэбит, Киэһэни бүтүннүү миэхэ атаары кэллиҥ ини эн? Оттон Англия посланиегын бырааһынньыга бүгүн сэрэдэ, мин онно көстүөхпүн наада. Кыыһым манна таарыйан миигин ылан барыаҕа, диэтэ князь. Бүгүн ол бырааһынньыгы тохтоппуттара буолуо диэбитим, ити араас бырааһынньыктары уонна фейерверкэлэри киһи тулуйбат да буолан барда. Эн сөбүлээбэккин билбиттэрэ буоллар бырааһынньыгы да тохтотуохтара этэ, диэтэ князь этэрин итэҕэтэ сатаабакка даҕаны собуоттаммыт чаһыы курдук этэн кэбиһэ үөрэммитинэн. Муҥнаама миигин, Новосильцев депешатын туһунан хайдах быһаардылар? Эн барытын билэҕин ээ. Хайдах этэрбиний, диэтэ князь тоҥуй тэһийбэтэх куолаһынан. Хайдах быһаардылар? Бонапарте биһиэхэ кэлэр аалларын уматтаҕа диэн быһаараллар, биһиги даҕаны уматарга бэлэм буоллубут быһыылаах. Князь Василий актер эргэ пьеса оруолун этэрин курдук мэлдьи нэстик саҥарааччы. Анна Павловна Шерер буоллаҕына 40 саастааҕын үрдүнэн толору сэргэхтик эрчимнээхтик туттан-хаптан сылдьааччы. Эрчимнээхтик туттара кини общественнай анала буолбут ардыгар баҕарбатар да кинини билэр дьоннор көһүтүүлэрин толорор наадаттан эрчимирэн хаалар. Туттуна соҕус арахпат мичээрэ Анна Павловна кэхтэ барбыт сэбэрэтигэр оччо сөп түбэспэтэр даҕаны атаахтыы үөрэммит оҕолор курдук кини көннөрүнүөн бэйэтэ баҕарбат, кыайбат, көннөрүнэри наадалааҕынан да аахпат, кэрэчээн итэҕэһин куруук билинэрин бэлиэтэ буолан хаалбыт. Политическай дьайыылар тустарынан кэпсэтии ортолоон эрдэҕинэ Анна Павловна өрүкүйэн кэллэ. Аах, Австрия туһунан миэхэ этимэҥ даҕаны. Мин баҕар тугу да өйдөөбөтүм буолуо гынан баран, Австрия мин санаабар сэриигэ хаһан даҕаны баҕарбатаҕа, баҕарбат даҕаны. Кини биһигини түһэн биэрэр. Европаны Россия соҕотоҕун быыһыах тустаах. Биһиги үтүө сүрэхтээхпит бэйэтин үрдүк аналын өйдүүр, кини ону тутуһуо. Мин соҕотох итиннэ эрэ эрэнэбин. Биһиги эйэҕэс дьикти ыраахтааҕыбыт аан дойдуга улуу суолталааҕа буолуо буолуоҕа. Кини үтүө дьулуурун, кини ырааһын таҥара таах хаалларыа суоҕа. Ити өлөрүөхсүтүнэн, ити куһаҕан санаалааҕынан сирэйдэнэн ордук ыны ыҥырыгырбыт революция моҕойун хам баттыыр аналын толоруоҕа. Кырдьыксыт тохтубут хаанын биһиги соҕотоҕун толуйуох тустаахпыт. Кимиэхэ эрэниэх тустаахпытый? диэн мин эһигиттэн ыйытабын. Эргиэнниттии тыыннаах Англия Александр ыраахтаҕа үрдүк дууһатын өйдүө суоҕа, кыайан өйдүөн сатаммат. Кини Мальтаны босхолууттан аккаастаммыта. Биһиги тугу гынарбытыгар барытыгар кэтэх санааны көрүөн баҕарар, ону көрдүү сатыыр. Новосильцевка кинилэр тугу эттилэр? Туох да суох. Биһиги ыраахтааҕы ылыбыт бэйэтигэр тугу да баҕарбатын, барытыгар аан дойдуга эрэ үтүөнү оҥоро сатыыр үтүө дьулуурун кинилэр өйдөөбөтөхтөрө, өйдүүр да кыахтара суох. Кинилэр туохха эрэннэрдилэр? Өрүү суох. Эрэннэрбиттэрин да толоруохтара суоҕа. Пруссия Бонапартияны кыайыахха сатаммат. Европа бүтүннүү киниэхэ утары тугу да кыайан оҥоруо суоҕа диэбитэ ыраатта. Гарденберг уонна Гаугвиц биир да тылларын мин итэҕэйбэппин. Ити Пруссия нейтралитета диэн үктэтии эрэ буолар. Мин арай таҥараны эрэ уонна биһиги кэрэ ыраахтаабыт үрдүк аналын эрэ итэҕэйэбин. Европаны кини быыһыаҕа. Олус омуннурбутун бэйэтэ, бэйэтэ да элэктэнэ мичээрдээбитинэн тохтуу түстэ. Мин санаабар биһиги Винсент Героди барахсаммыт оннугар эйигин ыталлара буоллар, Пруссия королун сөбүлэһиитин ыга тутан ыла охсубут буолуоҥ этэ. Сүрдээх ылыннарыылаахтык саҥараҕын. Миэхэ чэй биэриэҥ буолаарай? Сибилигин. Таарыйа эттэххэ, диэн эптэ кини уос уоскуйан иһэн. Бүгүн миэхэ икки олус сонун дьоннор бааллар. Виконт Мартимар уонна кини кини ураганнарынан Монморансины кытта уруулуу эбээт, Франция үтүө удьуордаахтарыттан биирдэстэрэ. Үтүө эмиграннартан дьиҥнээх дьонтон биирдэстэрэ уонна Аббат Морио дириҥ өй-санаа билэр инигит ыраахтааҕы бэйэтигэр сырытыннаран турар билэҕин дуо Аа, мин олус үөрүөм этэ, диэтэ кинээс. Эт эрэ, эбэм биэрдэ. Кини тугу эрэ саҥа өйдүү түспүт быһыынан чуолаан маны эрэ билээри кэлэр даҕаны, кэллэр даҕаны соруйан оччо аахайбатахтык туттан кэбистэ. Ийэ сарыысса Венаҕа бастакы секретарынан барон Функе ананыан баҕарар үһү дуу? Ити барон туох да күттүөнэ суох харамайга дылы эбээт. Ийэ сарыысса Мария Федоровна көмөтүнэн бароҥҥа тиксэрээри гынар ити миэстэлэригэр князь Василий бэйэтин уолун анатар баҕалаах этэ. Ийэ сарыысса наадыйар дуу, сөбүлүүр дуу суолун туһунан кини даҕаны атын ким эмэ даҕаны ырытар кыаҕа суоҕун өйдөтөн, Анна Павловна хараҕын быһа симэн кэбиһэн сыста. Барон Функины ийэ сарыыссаҕа балта мэктиэлээбитэ диэн эрэ кэбистэ уонна курус тоҥуй куолаһынан бу үрдүк араҥа Чыһытын ахтан кэпсэттэр эрэ мэлдьи туттар үгэһинэн Анна Павловна сарыыссаны ааттыырыгар сирэйэ дириҥник уонна истинник бэринэр уонна ытыктыыр бэлиэтин кытта холбуу курус көрүҥнэнэ оҕуста. Кырдьаҕас сарыысса барон Функены улаханнык ытыктыырын туһунан этэн баран харахтара эмиэ курустуйан ыллылар. Князь улахаҥҥа уурбаттык иһийэн хаалла. Анна Павловна дыбарыаска чугас киһи уонна үтүө хотун сымсатынан уонна сиэри дөбөҥнүк тутуһар дьоҕурун тутта охсон, ийэ сарыысса үрдүк дуонаска мэктиэлиир киһитин итинник саҥарарга соруммут княһы хаарыйа түһүөн да, кинини уоскутуон да баҕарда. Таарыйа эн дьиэҥ кэргэттэрин туһунан, диэтэ кини. Кыыһыҥ үтүөлэргэ сылдьар буолбутуттан ыла обществоҕа олус кэрэхсэт Кэрэхсэтэр дииллэр, кинини үтүө күн курдук кэрэ дииллэр. Кинээс ытыктыырын уонна махтанарын көрдөрөн нөрүччү туттан кэбистэ. Мин үгүстүк саныыбын, Анна Павловна тохтуу түһэн баран эмиэ саҥаран барда. Политическай уонна үтүөлэрдии кэпсэтии дьэ бүтэн, аны ис дууһаттан сэһэргэһиини саҕалаабытын көрдөрөөрү гыммыт курдук эйэҕэстик мичээрдээбитинэн кинээскэ ыкса сыҕарыс гынна. Олох дьоло арыт олус да сөбө суохтук үллэриллэрин туһунан мин үгүстүк саныыбын. Туох иннигэр эйиэхэ дьылга икки үчүгэйкээн оҕону биэрбитэ буолуой? Кыра уолгун Анатолий эппэппин, мин кинини сөбүлээбэппин диэтэ булгуччу уонна хаастан өрө сыҕайан таһаарда. Итинник үтүөкэн икки оҕону Эн дьиҥэ кинилэри туора да дьоннордооҕор ситэ сыаналаабаккын эбээт, онон кинилэргэ тиийбэт аҕаҕын. Уонна умсугуйар мичээринэн мичээрдии олордо. Хайыахпыный, Лафатьер миэхэ төрөппүт тапталын чинчитэ суох диэҕэ эбитэ буолуо, диэтэ князь. Күлүмэ эрэ, мин эйигин кытта боччумнаан кэпсэтиэхпин баҕарабын. Мин эн кыра уолгун сөбүлээбэппин. Бэйэккэрдигэр иттэххэ хомойбут дьүһүннэнэ түстэ. Кини туһунан сарыыссаҕа кэпсэппиттэрэ, эйигин аһыналлар. Князь саҥарбата да, биирдэрэ боччумнаан одууласпытынан хоруй көһөтөн олордо, князь Василий сирэйин мырдыччы тутунна. «Мин хайыам этэй?» диэтэ кини уһугар тиийэн. «Мин кинилэр иитиилэригэр аҕа оҥорорун барытын оҥорбуппун. Эн билэҕин эбээт, ол үрдүнэн иккиэн куһаҕан дьон буоллулар. Ипполит көрсүө акаары ханныгын да иһин, оттон Анатоль дьалбаа акаары. Атыннара диэн Ол эрэ, диэтэ кини көннөрүтүнээҕэр атыннык ыгылыйбыттык мичээрдээбитинэн уонна уостарын тулатынааҕы мыччырыстаҕастара кинини туох эрэ соһуччу толоос бөрүкүтэ суох көрүҥнээтилэр. Эн курдук дьоннорго оҕолор тоҕо төрүүллэр эбитэ буолла, аҕа буолбатаҕым буоллар мин эйигин тугунан да омнуолуом суох этэ диэн баран Анна Павловна хараҕын санаарҕабыллаахтык көрө көрдө. Мин эн эрэллээх кулутуҥ буолабын эйиэхэ билинэн этиэх тустаахпын. Мин оҕолорум, мин олоҕум муҥа буолаллар. Оҥоруум оннук буоллаҕа, инньэ дии саныыбын. Хайыахпыный? Кытаанах дьылҕатыгар бэринэрин көрдөрөрдүү илиитин хамсатаат иһийдэ. Анна Павловна толкуйдуу түстэ. Солуута суох уолгун Анатолий кэргэнниир туһунан хаһан да санаабаккын дуу? Кыыһынан кырдьыбыттар дьону холбоотуур дьаллыктаах буолаллар дииллэр. Ол дьаллыкка мин ыллара иликпин буолан баран, аҕатын кытта муҥнанан олорор кыыс миэхэ баар. Мин уруум княж, княжна Балконская. Князь Василий саҥарбакка эрэ үтүөлэр дьонноро дөбөҥнүк өйдүү охсор үгэстэринэн ити сураҕы болҕомтоҕо ылбытын өйдөтөн төбөтүн хамсаппахтаан кэбистэ. Суох өйдөөр ити Анатоль сылга миигин 40 тыһыынча ороскуоттуур диэтэ кини. Хомолтолоох санаатын кыайан туттуммата быһыылаах. Эмиэ аахпаран хаалла. Ити курдук бара турдаҕына аны 5 сылынан хайдах буолуой? Аҕа буолар туһата ити буоллаҕа. Баай дуо кини ол княжна аҕата олус баай да күтүрэ бэрт. Дэриэбинэҕэ олорор бокуонньук ыраахтааҕы кэмигэр отставкаламмыт уонна Пруссия корула диэн ааттаммыт Билиилээх князь Болконскай. Кини олус өйдөөх буолан баран, дьиибэлэрдээх, дьэбир майгыннаах киһи. Эрэйдээх кыыс олус муҥҥа олороохтуур. Кини бырааттаах, саҥардыы Лиза Минины кэргэн ылбыта. Кутузов адьютана. Бүгүн манна кэлиэхтээх. Иһит эрэ биэбэккээм, аныат, князь Анна Павловна илиитин харбаанынан тоҕо эрэ аллара диэки баттаата. Ити дьыаланы миэхэ ыпсардыҥ да, мин эйиэхэ, староста миэхэ суруйарын ыйыттахха, саамай бэриниилээх кулут буолуом, үтүө төрүттээх баай, мин баҕабар толору сөптөөх. Уонна кини куолутунан көҥүл босхо кэрээнэ суохтуҥу имигэс хамсатыытынан ийэ сарыыссаҕа чугас хотун илиитин ылан уураата, уураан баран илиитинэн сапсыммахтаата уонна атын сири көрбүтүнэн олорон кириэлэҕэ тиэрэ түһэн кэбистэ. «Тохтоо эрэ» диэтэ Анна Павловна толкуйдуу олорон. «Мин бүгүн Лизаҕа, эдэр Болконскай кэргэнигэр, этиэм, баҕар табыллыаҕа даҕаны. Эн дьиэҥ кэргэниттэн саҕалаан бука мин кырдьыбыт кыыс идэтигэр үөрэнэн барарым буолуоҕа. Иккис. Анна Павловна гостинай хоһоолом дьонунан туолан барда. Саастарынан уонна майгыннарынан сүрдээх атын-атын буолан баран, олорор уопсастыбаларынан бары биир дьоннор. Петербург үрдүкү үтүөлэрэ кэллилэр, Таарыйа аҕатын ылан посланник тэрийэр бырааһынньыгар илдьэ бараары үтүөкэн Элиэн, князь Василий кыыһа кэллэ. Кини шифрдээх, баалга кэтэр былааччыйалаах, Петербург үрдүнэн саамай умсулҕаннаах хотун аатырар, ааспыт кыһын эргэ тахсыбыт, билигин ыарахан буолбутун быһыытынан үтүөлэр улахан көрсүһүүлэригэр сылдьыбат буолан баран, кыра биэчэрдэргэ син сылдьыталыыр. Эдэр кыракый княгиня Болконская эмиэ кэллэ, князь Василий уола, князь Ипполит Мартимары илдьэ кэлэн билиһиннэрдэ, Аббат Мория уонна да атын элбэх дьоннор кэллилэр. Эн өссө көрө илик буолуоҥ, эбэтэр өссө билсибэтиҥ буолуо мин саҥаспын кытта, диэбитинэн Анна Павловна дьоннор саҥардыы кэлитэлээн эрдэхтэринэ атын хостон устан тахсыбыт үрдүк баанталаах кыра эмээхсиҥҥэ ыалдьыттарын илдьитэлээн аргыый ыалдьытын диэки, онтон саҥаһын диэки көрүтэлээн кэбиһэ-кэбиһэ ыалдьытын аатын ааттаан баран тэйэ хааман биэрэр. Ыалдьыттар бары сиэри эрэ ситэрэн ким да билбэт, ким да кэрэхсээбэт, кимиэхэ да наадата суох эмээхсини эҕэрдэлииллэр. Анна Павловна ол эҕэрдэлээһиҥҥэ санньыар, боччумнаах кыттыыны ылан саҥата суох сөбүлүүрүн көрдөрөр. Саҥас буоллаҕына хас киһи аайы барыта биир тылларынан анараа киһи доруобуйатын туһунан, бэйэтин доруобуйатын туһунан уонна таҥараҕа махтал билигин арыый үчүгэй буолан эрэр ыраахтааҕы хотунун доруобуйатын туһунан этитэлиир, киниэхэ чугаһаабыт дьон бары тиэтэйэллэрин биллэриэхтэрин сиэр быһыытынан туттунан ыарахан эбээһинэһи толорбуттук сананан биэчэр устатын тухары биирдэ да чугаһаабат гына эмээхсинтэн тэйэллэр. Эдэр княгиня Болконская кыһыл көмүс оһуордаах бархат көһүлүөккэ үлэлээх кэлбит. Кини биллэ-биллибэтэх хараарымтыйан көстөр бытык туомнаах, үтүөкэннээх үөһээ уоһаа тииһигэр кылгастыҥы эбит. Онон өссө ордук кэрэтийэн аһаллар, өссө ордук кэрэтийэн ардыгар чорбоччу тутуллан аллараа уоһугар сыстар. Толору ис киирбэх дьахталлар үгэстэринэн омнуолаах өттө кылгас буолан ситэн имийбэт уостааҕа, Кини туспатын, таһааннаах кэрэтин курдук көстөр. Бу ийэ буолуохтаах билиҥҥи быһыытыгар бэрт хомоҕойдук тутта сылдьар толору чэбдик уонна сэргэх үчүгэйкээн хотону бары кэрэхсии көрөллөр. Кырдьаҕастар уонна мунчаарбыт тэһибэтэх эдэр дьоннор бары кинини кытта кыратык кэпсэтэ, бииргэ сылдьа түстэллэр эрэ бэйэлэрэ киниэхэ маарыныы буолбут курдук санана охсоллор. Кинини кытта кэпсэппит киһи барыта кини сырдык мичээрин уонна хас саҥардаҕын аайы кылбас гына түһэр маҕан тииһин көрө-көрө Бүгүн бэйэтэ да олус эйэҕэстийбит курдук сананар. Ким барыта ол курдук сананар. Кыракый княгиня үлэтин мөһөөччүгүн илиитигэр туппутунан кылгастык түргэнник хардыылаамахтаан остуолу эргийэ хааман иҥнэҥэлээн тиийэн тугу оҥороро барыта киниэхэ бэйэтигэр да кини чугаһыгар баалларга барыларыгар да көр-нар курдук сэргэхтик туттан былаачыйатын көннөрүнэ охсон үрүҥ көмүс сылабаар аттыгар дьыбааҥҥа олорунан кэбистэ. Мин үлэ аҕыламмытым, диэтэ кини көһүлүөк Күн тэнитэ-тэнитэ дьоннорго барыларыгар туһаайан: «Иһит эрэ Аннетта, эн миигин иэдээннээх күлүүгэ киллэримэ» дии оҕуста дьиэлээх хотуҥҥа. «Букатын кыра биэчэр буолуоҕа диэн суруйбутум миэхэ бу сууламмыппын көр эрэ» уонна түөһүн эрэ аннынан кэтит лентанан курдаммыт курусубалаах бороҥ өҥнөөх тупсаҕай быһыылаах былаачыйатын көрдөрөөрү икки илиитин быластыы туттан кэбистэ. «Кыаллыма, Лиза, эн син биир биһигиттэн барыбытыттан ордукпут буола туруоҥ» диэн хоруйдаата онуоха Анна Павловна. «Мин кэргэним миигин быраҕан баран эрэр» диэтэ кинигини саҥаран испит эҕэтинэн генералга туһаайан. «Өлө барар, эт эрэ миэхэ ити сидьиҥ сэрии туохха наадалааҕый?» диэн князь Василийтан ыйытан баран хоруйун истибэккэ эрэ князь Василий кыыһыгар кэрэ элиэҥҥэ эргиллэ оҕуста. Ити кыракый кинигини үчүгэйкээн да барахсан диэн князь Василий Анна Павловнаҕа ботугураан эттэ. Кыракый кинигине кэнниттэн сотору буолаат кыргыылаах төбөлөөх ачыкылаах оччотооҕу быһыынан сырдык панталоннаах, үрдүк жаболаах уонна күрэҥ өҥнөөх фрактааҕы бөдөҥ киэптээх таһаалаах суон эдэр киһи киирдэ. Бу суон эдэр киһи Екатерина ыраахтааҕы саҕана аатырбыт сүдү тойон билигин Москваҕа өлөөрү сытар граф Безухов сокуоннайа суох уол этэ. Кини кыраныысса туһугар сайда сылдьан баран бэрт саҥардыыҥҥыта төннүбүт, маннааҕы үтүөлэр уопсастыбаларыгар аан маҥнай көстүбүт. Билиҥҥитэ ханна да сулууспалыы илик. Анна Павловна сырытыннарар дьонун саамай боростуойдарын эҕэрдэлиир куолутунан нөрүс гынна, киирэн кэлбит Пиери төһө да ахсарбатах быһыынан эҕэрдэлээтэр, миэстэтигэр табыгаһа суох олус толоос улахан тугу эрэ көрбүт курдук дьиксиммит дьуххай дьулайбыт көрүҥнэннэ. Ол бу хоско баар эр дьонтон Пьер барыларыттан арыый бөдөҥ этэ гынан баран, дьиҥэ кини гостинай хос иһинээҕи дьонтон барыларыттан ордук өйдөөхтүк, ону тэҥинэн сэмэйдик уонна судургутук көрбүт харахтарыттан дьулайыы этэ. Ыалдьар эрэйдээҕи көрсө кэлбитиҥ олус эйэҕэс быһыы, мосье Пьер, диэтэ Анна Павловна кинини саҥаһыгар илдьэ иһэн уонна саҥаһын кытта дьулайбыттык хардарыта көрсүмэхтээн ылла. Пьер быһаарыта суох тугу эрэ үлүгүнэйэн кэбиһэн баран кими эрэ көрдөөбүттүк көрдөөбүттүк көрүөлээтэ. Үчүгэйдик билсэр киһи быһыытынан кыракый княгиняҕа көрдөөхтүк мичээрдээбитинэн сүгүрүйэн баран саҥас эмээхсиҥҥэ дьэ чугаһаата. Анна Павловна мээнэҕэ дьулайбатах эбит. Саҥас эмээхсин Ыраахтааҕы хотунун доруобуйатын туһунан тугу этэрин ситэ истибэккэ да эрэпиигэр тэйэ хаамта. Анна Павловна куттаммыт быһыынан кинини тохтотон эттэ: «Эн Аббат Мариону билбэккин дуу? Кини сүрдээх кэрэхсэбиллээх киһи. Да, кини саас үйэ тухары барар эйэ туһунан былаанын истибитим. Ол олус кэрэхсэбиллээх гынан баран, бука кыаллыбат суол буолуо. Эн ол курдук саныыгын дуо?» диэтэ Анна Павловна куолутугар эрэ дьиэлээх хотун эбээһинэһин толору бара охсоору, оттон киһитэ буоллаҕына аны атын холур быһыыны таһааран кэбистэ. Маҥнай кини кэпсэтэр хотунун ситэ истибэккэ баран хаалбыта, аны туран киниттэн бараары гынар хотуну ыыппакка кэпсэтэн тардан кэбистэ. Төбөтүн кыҥнатан, бөдөҥ атахтарын аччаччы үктээн бүөлүү турунан кэбиһэн баран аббаат былаана тоҕо кураанах хойгур буоларын Анна Павловнаҕа накаастаан барда. Биһиги итини кэнники ситэри кэпсэтиэхпит, диэтэ Анна Павловна мичээрдээбитинэн. Онон сатаан туттуммат эдэр киһиттэн көлбөрүтүнэн, кини дьиэлээх хотун кыһамньытын толорбутунан барда, ханна эмэ кэпсэтии намырыйа түстэр эрэ көмөлөһөн күөдьүтэ охсорго бэлэмник көрө-истэ сырытта. Сап хатар мастерской баһылыга үлэһиттэрин оннуларыгар олордуталаан баран кэрийэ хаама сылдьан тохтоон хаалбыт эбэтэр туспатык кыыкырдаан олус улаханнык тыаһаан эргийэр веретенону истээт ойон тиийэн бытаардан биэрэ эбэтэр сөптөөхтүк ыытан биэрэ сылдьарын курдук Анна Павловна гостиной хоһугар хаамыталыы сылдьан кэпсэтиилэрэ кэхтэ түспүт эбэтэр олус элбэхтик саҥаран кэпсэтэ олорор бөлөх дьоҥҥо тиийэн тыл кыбытан эбэтэр дьону уларытан олордуталаан кэпсэтии массыынатын эмиэ биир дэхситик сиэрдээхтик сүрүннээн ыытан биэрэ сырытта. Ол кыһалҕатыгар сылдьан кини Пьер туһугар ордук дьиксинэ саныыра биллэр этэ. Мартымаар аттыгар кэпсэтэ олорор дьоннорго тиийэн иһиллээмэхтии түһээт Аббат кэпсии олорор бөлөҕөр Пьер тиийэрин барытын кыһамньылаахтык батыһыннара көрөн истэ. Кыраныысса таһыгар иитиллибит киһи буолан бу Анна Павловна биэчэрэ Пьер Россия аан маҥнай көрбүт биэчэрэ этэ. Петербург интеллигенцията барыта манна мунньустубутун кини билэр, онон оонньуур атыыланар лааппытыгар киирбит оҕо курдук алаа алаадыйан хаалла. Ханна эмэ өйдөөх кэпсэтии тахсыбытын истибэккэ көтүтэн кэбиһиэм диэн кини куттана саныыр. Манна мунньустубут дьоннор бары эрэмньилээх, нарын көрүҥнээх сирдэрин көрө-көрө туох да уһулуччу өйдөөх кэпсэтии тахсарын көһүтэ саныыр. Дьэ, онтон Мория аттыгар тиийдэ, онно кэрэхсэбиллээх кэпсэтии тахсан эрэргэ холуйан, эдэр дьон үгүстэринэн бэйэтэ хайдах саныырын этэригэр сөптөөх тоҕооһу көһүтэн, көһүтэн турда. Үһүс. Анна Павловна биэчэрэ үлэлээн барда. Веретенолар онтон-мантан биир дэхситик быстыспакка дыыгыныы турдулар. Саҥа симээхсин аттыгар арай биир эрэ бэркэ ытаабыт соҥообут уҥуох сирэйдээх бу килбиэннээх уопсастыбаҕа туора соҕустук көстөр аҕамсыйбыт дьахтар баар. Киниттэн ураты уопсастыба үс суол бөлөх буолла. Биирдэрин эр дьон хото мустубут бөлөҕүн кини киһитэ Аббат туолла буолла. Иккискэ эдэрдэр киэннэригэр үтүөкэн княжна Ален, князь Василий кыыһа уонна тэтэркэй сирэйдээх эдэригэр холуйдахха ордук этиргэн үчүгэйкээн кыракый княгиня Волконская, үһүскэ Мартымар уонна Анна Павловна. Виконт ис киирбэх дьүһүннээх, намчы сэбэрэлээх быһыылаах тутуулаах эдэр киһи кини бэйэтин уһулуччулаах киһинэн ааҕынар гынан баран, үтүө иитиилээх буолан соруйан сэмэйдик туттан сэһэргэ олорор дьонугар бэйэтин сөп түбэһиннэрэр быһыылаах Анна Павловна ыалдьыттарын кининэн күндүлүүргэ дылы. Кирдээх кухняҕа көрбүт киһи сиэн бэккиһиир кырбас этин сыталлаах аһатааччы уһулуччулаах үтүө ас курдук аҕалан уурарын кэриэтэ Анна Павловна бу биэчэргэ уһулуччу уустугурдан туран ыалдьыттарын маҥнай Виконту онтон Аббааты кытта билиһиннэртээн күндүлээтэ. Мартымаар баар бөлөҕөр герцог Энгиенскэйи киһи өлөрбүтүн туһунан кэпсэппитинэн бардылар. Герцог Энгиенскэй бэйэтин үтүө быһыытыттан өлбүтэ уонна кинини Наполеон ордук абааһы көрүөх тустаах этэ диэн эттэ диэн эттэ Виконт. Аах, оннук кэпсээ эрэ, ону биһиэхэ Виконт дии түстэ Анна Павловна кини ити этиини тугунан эрэ Людовик уон бэһис өйдөтөр курдук саныы оҕуста. Кэпсээ эрэ, ону биһиэхэ Виконт. Виконт бас бэринэрдик сүгүрүйэн баран эйэҕэстик мичээрдээн ылла. Анна Павловна Виконты эргийэ хааман иһэн дьону барытын кини кэпсээнин истэргэ ыҥырда. Виконт герцогы кытта сирэй билсэр этэ диэн сибигинэйдэ биир киһиэхэ. Викон үчүгэй кэпсээнньит дии оҕуста иккискэ. Үтүө уопсастыба киһитэ буолара көстөн турар эбээт диэн кэбистэ үһүскэ. Онон Викон күөх луугу үрдүгэр кутан баран сылаас иһиккэ аҕалбыт ростфи ростбиф курдук саамай тупсаҕайдык уонна саталлаахтык хайҕанан уопсастыбаҕа туттарылынна. Викон кэпсээнин саҕалаары сэмэйдик мичээрдээтэ. Манна кэл кэрэ Элен, диэтэ Анна Павловна биир бөлөх киинэ буолан тэйиччи олорор үтүөкэн княжнаҕа. Княжна Элен мичээрдиир, кини гостинайга киирбитин курдук ситэри кэрэ дьахтары уларыйбат мичээринэн мичээрдээбитинэн туран кэллэ. Күрдьүгэс күрүөтэ уонна муох киэргэллээх баалга кэтэр маҥан робот таҥаһынан аргыый суугунаабытынан кылбараҥ маҥан сарыннарын баттаҕын уонна бриллианнарын килбиэнинэн күлүмүрдээбитинэн силэллэн биэрбит эр дьон ортолорунан хааман ким да диэки хайыспакка кини диэки көрөр эрээри дьоҥҥо барыларыгар мичээрдээбитинэн талыы таһаатын толору сарыннарын оччотооҕу үгэс быһыытынан олус аһаҕастык көстөр түөһүн уонна көхсүн кэрэ көрүҥнэрин умсугуйа көрөргө барыларыгар көҥүллээн абыраан баал килбиэнин бэйэтинэн илдьэ кэлбит курдук буолан, Анна Павловнаҕа чугаһаата. Элен олус кэрэтэ бэрт буолан кыратык эмэ үтүөмсүйэ туттуохтааҕар буолуоххата олус чахчы олус күүстээх, олус хото кэрэтиттэн бэйэтэ да симиттэр курдук. Кини дьоҥҥо олус тиийимтиэ кэрэтин бэйэтэ намтатына сатыыра кыаллыбат курдук көстөр. Олус да кэрэ барахсан диир кинини көрбүт эрэ киһи барыта. Били уларыйбат мичигинэн Виконту эмиэ сырдаппытынан кэлэн утары олорунан эрдэҕинэ Виконт туох эрэ дьиктини көрөн сөхпүт курдук икки санын тылбыччы туттунан баран умса көрөн олорбохтоото. Мин дьиҥэ маннык үтүө дьоҥҥо сытаан кэпсиирбин да саарбахтыыбын диэтэ кини мичээрдээбитинэн төбөтүн кыҥначчы туттан олорон. Княжна сыгынньах толору илиитин остуолга ууран олорон тугу да саҥара барбата. Кэпсээн устатын тухары кини көнөтүк туттан олорон остуолга чэпчэкитик сытар толору эттээх, тупсаҕай илиитин көрбөхтүүр эбэтэр оннооҕор ордук кэрэ түөһүн көрүммэхтиир уонна бриллианнаах ожерельетын көннөрүнэр былааччыйатын иҥээһинин хаста да көннөрүнэр, кэпсээн ордук сонурҕатар кэмнэригэр Анна Павловна диэки көрө охсор уонна сирэйин фрейлина курдук тутта түһэр, онтон эмиэ күлүмүрдүү мичээрдээбитинэн уоскуйан хаалар. Элиэн кэнниттэн кыракый кинигин эмиэ чэй остуолуттан туран кэллэ. Күүтэ түһүҥ, бэйи мин үлэбин ылыым. Хайа эн? Эн тугу саныы олороҕун? Мин редикюльбүн аҕал эрэ диэтэ кини князь Ипполитка. Кинигиини мичээрдээбитинэн барыларын кытта тэҥинэн кэпсэтэн аралдьыппахтаан ылла уонна олорон баран сэргэхтик көннөрүммэхтээн кэбистэ. «Дьэ, табылынным» диэтэ кини уонна кэпсээни салгыырга көрдөһөөт үлэлээн барда. Князь Ипполит радикулю аҕалан биэрдэ, кинигиини курдук көһөн кэлэн кириэһилэни чугаһата тардынан кини аттыгар олорунан кэбистэ. Ипполит барахсан кэрэ балтыгар олус маарынныы рынан сөхтөрөр уонна оччо маарынныырын үрдүнэн олус куһаҕан дьүһүнүнэн өссө ордук сөхтөрөр киһи эбит. Сирэйин быһыыта син биир балтын курдук, ол гынан баран балта үөрүүнэн-көтүүнэн, бэйэни астыныы, эдэр саас уларыйбат мичээринэн, этин-сиинин уһулуччулаах античнай кэрэтинэн бүтүннүү сырдыыр. Оттон убайа буоллаҕына, син оннук сирэйэ сирэйи көлөөҕүрүүнэн, тугу да аанньа ахтыбат көрүҥүнэн өлбөөдүтэн сылдьар, эт-сиин дьүдэх, мөлтөх киһитэ харахтара, мунна, айаҕа барыта биирдик үмүрүһэн, туох да быһаарыыта суох чуҥкук көрүҥнэнэн сылдьар киһи. Бу сибиэннэр тустарынан кэпсээн буолбатах дуо? диэтэ Ипполит кинигиин аттыгар олороот уонна лорныта суох кыайан саҥарыа суох киһилии лорныты хараҕар сыһыара туттан кэбистэ. Өрүү суох кэпсээҥҥэ дьиибэргээн саннын ыгдаччы тутунна. Сибиэн туһунан кэпсээни мин өрүү сөбүлээбэппин, князь Ипполит этэн кэбиспит тылларын суолталарын бэйэтэ кэнники өйдөөбүт быһыынан саҥарда. Саҥарбыта дьорҕооту бэрдиттэн кини этиитэ олус өйдөөҕүн дуу, наһаа акаарытын дуу ким да өйдөөбөккө хаалла. Кини хараҥа күөх фрактаах бэйэтэ этэринэн куттаммыт нимфа Этин өҥө өҥнөөх кылгас бүрүүкэлээх, чулкулаах уонна башмач бачыыҥкалаах. Ол кэмҥэ киэҥник тарҕаммыт анекдот туһунан Виконт олус ылбаҕайдык кэпсээтэ. Ол маннык этэ: Энгиенскэй герцог кистээн хотун Жорж артисткаҕа бара сылдьыбыт, онно тиийэн аатырбыт артистка үтүө сүрэҕин өҥөтүнэн эмиэ туһанар Наполеону көрсө түспүт. Наполеон буоллаҕына герцогы көрөөт уруккуттан ылларан сылдьар ыарыытынан уҥан хаалбыт. Герцог кинини хайдах баҕарар оҥорор кыахтанан баран ол кыаҕынан туһамматах. Герцог оннук үтүө быһыытын Наполеон кэнники кинини өлөрөн ситиспит. Бу кэпсээн ордук күөттэһээччилэр эмискэччи көрсүһэ түспүттэрэ, олус кэрэтик уонна кэрэхсэбиллээхтик тахсан хотуттар долгуйбут быһыытыйдылар. Олус да үчүгэй диэбитин Анна Павловна кыракый кинигиинэ диэки ыйытардыы көрөн кэбистэ. Олус үчүгэй диэн ботугураабытынан кыракый кинигиинэ кэпсээн кэрэтэ уонна кэрэхсэбилэ бэрт буолан кыайан үлэлиэ суохпун диэбиттии иннэтин тигэ олорор таҥаһыгар анньан кэбистэ. Викон ол саҥа саҥата суох хайҕалы билэн махталлаахтык мичээрдии түһээт, салгыы кэпсээн истэ. Ити кэмҥэ дьулайа саныыр эдэр киһитин диэки хайыспахтыы олорбут Анна Павловна Пьер Аббаты кытта тугу эрэ олус омуннаахтык уонна улаханнык кэпсэтэн эрэрин бэлиэтээн, ону өрүһүйэ охсоору кутталлаах миэстэҕэ тиэтэйдэ. Кырдьык Пьер Аббаты кытта политическай тэҥнэһии туһунан кэпсэтиини саҕалаабыт. Аббат бу эдэр киһи судургу өрүкүйүүтүн кэрэхсээн быһыылаах бэйэтин тапталлаах дьиэтин тэнитэн киниэхэ кэпсээн эрэр эбит. Иккиэн наһаа дьиҥнээхтик өрүкүйэн, боччумнаан олорон истиһэллэр, саҥараллар. Анна Павловна дьэ ону сөбүлээбэтэ. Ньыма диэн Европа тэҥнэһиитэ уонна норуот бырааба, диир Аббат. Россия курдук хаалыытынан аатырбыт биир модун судаарыстыба сойууһу көнөтүнэн салайдар эрэ аан дойдуну быыһыах этэ. Ол тэҥнэһиинэн хайдах булуоххунуй диэн истэ Пьер. Ити кэмҥэ Анна Павловна тиийэн, тиийэ охсон Пьер диэки кытаанахтык көрөн кэбиһэн баран итальянецтан маннааҕы климаты төһө тулуйарын туһунан ыйытта. Итальянец сирэйэ уларыйа түстэ, хомолтолоох албын минийбит көрүҥнэнэн хаалла, дьахталлары кытта кэпсэтэригэр оннук тутта үөрүйэх киһи быһыылаах эбит. Маннааҕы дьоннор ордук дьахтар өттө өйдөрө уонна үөрэхтэрэ кэрэтин олус умсугуйан хааламмын маннааҕы климат туһунан санаабакка да сылдьабын эбээт, диэтэ Аббат. Анна Павловна Пьердаах Аббаты бэйэтиттэн араарбакка кинилэри көрө-истэ сылдьарыгар тоҕоостоох буолар гына уопсай бөлөххө холбооттоон кэбистэ. Ити кэмҥэ гостинайга саҥа киһи киирэн кэллэ. Ол эдэр князь Андрей Болконскай, кыракый кинигиһинэ кэргэнэ этэ. Князь Болконскай уҥуоҕунан улахана суох бэрт үчүгэй дьүһүннээх, быһаарыылаах уонна тыйыстыҥы сэбэрэлээх киһи. Сылааргыы салҕа быһыытыйбыттык көрөрүттэн аргыый дэхситик хаамарыгар тиийэ хапсаҕайдык туттубут намчы хотунуттан букатын туспа. Бу гостинайга баар дьоннор барыларын билэрин ааһан кинилэртэн салгыбыта ырааппыт, кинилэри көрөрүттэн истэриттэн тэһийбэт буолбут киһи. Бу салгыбыт дьонноруттан барыларыттан кини үтүөкэн хотунун сирэйиттэн ордук салгыбыкка дылы. Кэрэ сирэйэ холлуор диэри түрдэччи туттубутунан хотунуттан түҥнэри хайыһан кэбистэ. Анна Павловна илиитин уураан баран сабыччы туттан барыларын эргиччи көрөн ылла. «Сэриигэ барар буоллуҥ дуу, князь?» диэтэ Анна Павловна. «Генерал Кутузов», диэтэ Болконскай. Француз курдук «Зов» диэн ордук күүһүрдэ. Кутузов миигин бэйэтигэр адъютант оҥосторго санаммыт. Оттон кэргэниҥ Лиза, кини дэриэбинэҕэ олоро барыаҕа. Итинник үтүөкэн хотуҥҥуттан биһигини матараргын айыырҕаабат буоллааҥ дуу? Андрей, диэтэ кэргэнэ Болконскайга, атын дьоннорго үтүөмсүйэн эҕэлээхтик саҥарар үөрүйэҕинэн Жорж хотун уонна Бонапарт тустарынан Викон биһиэхэ дьиибэни да кэпсээтэ эбээт. Князь Андрей быһыччы көрө түһээт түҥнэри хайыһан кэбистэ. Князь Андрей гостинайга киириэҕиттэн үөрбүт, эйэргээбит хараҕынан киниттэн араарбакка олорбут Пьер тиийэн илиититтэн ылла, князь Андрей маҥнай хайыһан көрбөккө эрэ илиитин тыыппыт киһини сөбүлээбэккэ сирэйин түрдэччи туттан дэбидис гынна, онтон мичээрдии турар Пьери өйдөөн көрөн соһумар эйэҕэстик истиҥник мичээрдии түстэ. «Көр эрэ, эн даҕаны үрдүкү үтүөлэргэ сылдьар буолбут эбиккин дии» диэтэ кини Пьерга. «Эһиги манна баар буоларгытын билбитим» диэтэ Пьер. «Мин киэһэ эһиэхэ кэлиэм» диэн Викон кэпсиирин мэһэйдээмээри аргыый эбэн эттэ: «Сөп дуо?» «Суох, сатаммат» диэтэ князь Андрей күлэ түһээт уонна итини ыйытыаҥ да суоҕа этэ диэн. Пьер илиитин бобо тутан кэбистэ. Кини өссө тугу эрэ этээри гынан эрдэҕинэ князь Василий кыыһынын турбуттарыгар кинилэргэ суол биэрээри эр дьоннор туран кэллилэр. «Эн миигин бырастыы гын, Викон доҕоччугум», диэтэ князь Василий французка уонна кинини туруорумаары сиэҕиттэн олох мас диэки сымнаҕастык аллара тардан кэбистэ. Поклонник бырааһынньыга сордоох баара. Посланник, посланник бырааһынньыга сордоох баара миигин манна олорорбуттан матарар уонна эн үтүө кэпсээҥҥин тохтотор. Эн үтүөкэн биэчэргин хаалларан барарым миэхэ хомолтолоох диэтэ кини Анна Павловнаҕа. Кини кыыһа Элиэн былаачыйатын аргыый өйүү туттубутунан үчүгэйкээн сирэйэ өссө ордук сырдыы мичээрдээбитинэн олоппостор быыстарынан барда. Үтүөкэн Элиэн аттынан ааһан эрдэҕинэ Пьер дьулайа сыһа. Биһирии одуулаан хаалла, олус үчүгэй диэтэ кинээс Андрей. Олус диэтэ Пьер. Кинээс Василий ааһан иһэн Пьери илиититтэн харбаан ылаат Анна Павловнаҕа эттэ: «Бу эһэни эн миэхэ тупсаран кулу. Миэхэ ый тухары олордо да, үрдүк үтүөлэр ортолоругар кинини бу эрэ көрдүм. Эдэр киһиэхэ өйдөөх хотуттары кытта сылдьар курдук туһалаах туох да суох». Төрдүс Анна Павловна мичээрдээбитинэн олорон Пьер туһугар кыһаныах буолла. Пьер аҕатынан князь Василийга уруулуутун кини билэр эбээт. Саҥа сэмээхсини кытта олорбут, аҕамсыйа барбыт дьахтар ойон туран князь Василийы аан хоско ситэн ылла. Били соруйан олус сонурҕаабыта буолбут көрүҥэ мэлийэ охсон хаалла, ытаабыт, соҥообут эйэҕэс сирэйгэр дьиксинии уонна дьулайыы эрэ көстөр. «Мин Бориһым туһунан эн тугу эмэ этиэҥ эбитэ буолаарай, князь?» дии оҕуста. Кини аан хоско ситэн ылаат, Борис дииригэр оодорҕоон ордук кичэйэн этэр: «Борис, Петербурга өссө сылдьа түһэр кыаҕым суох, уолчааным эрэйдээх туох диэн этэрим сөп буолуой. Князь Василий чахчы ахсарбакка уонна оччо аанньа ахтыбакка туран истэрин үрдүнэн буоҕамсыйбыт хотун киниэхэ сүр эйэҕэстик уонна алыннарыылаахтык мичээрдиир баран хаалбатын диэн аргыый илиититтэн ылла. Эн ыраахтааҕыга этэн кэбиһэр кэбистэргин эрэ мин оҕобун гвардияҕа көһөрүөхтэрэ этэ эбээт диэн көрдөһөр. Эн итэҕэй кинэйиинэ мин кыаҕым тиийэринэн кыһал Кыһана сатыам этэ, диир князь Василий. Мин ыраахтааҕыттан көрдөһөрүм табыгаһа суох эбээт. Князь князь Голицынынан этитэн Румянцевтан көрдөһөргөр сүбэлиэм этэ. Ол ордук табыгастаах буолуо этэ. Бу аҕамсыйбыт хотун княгиня Друбецкая диэн Россия бастыҥ ааттарыттан биирдэстэрин сүгэн сылдьар этэ буолан баран дьадаҥы буолан үтүөлэр кэккэлэригэр кэккэлэриттэн тахсан урукку билсиилэрин сүтэрбитэ ырааппыта. Билигин кини баар эрэ соҕотох оҕотун гвардияҕа анатаары кэлэ сылдьар этэ. Князь Василийы көрсөр эрэ туһугар Анна Павловна биэчэригэр бэйэтинэн тылланан кэлбитэ. Ол эрэ туһугар Викон кэпсээнин иһиллээн олорбута. Князь Василий тылыттан кини чаҕыйда. Хаһааҥҥыта эрэ кэрэ сирэй кыйахаммыт дьүһүннэнэн ылла буолан баран биир мүнүүтэнэн төттөрү уларыйа охсон хаалла. Кини мичээрдээбитинэн князь Василий илиитин өссө кытаанахтык харбаан турда. «Иһит эрэ князь» диэтэ кини, «мин эйигиттэн хаһан даҕаны көрдөспөтөҕүм, хаһан даҕаны көрдөһүөм да суоҕа. Мин аҕам эйигин Доҕорун курдук саныырым туһунан хаһан даҕаны эйиэхэ ахтыбат этим, оттон билигин таҥаранан мэктиэлээн тураммын эйигиттэн көрдөһөбүн, оҕом туһугар мин көрдөһүүбүн ылын, эн үтүөҕүн үйэм тухары умнуом суоҕа диэн эбэн этэ оҕуста. Суох, эн миэхэ кыыһырыма хата эрэ эрэннэр Голицынтан көрдөспүппүн ылыммата эбээт. Уруккун курдук үтүө сүрэххин көрдөр диэтэ уонна икки хараҕа уунан туолбутунан туолбутун үрдүнэн мичээрдии сатыы турда. «Папа, биһи хойутуур буоллубут» диэтэ ааҥҥа көһүтэн турбут княжна Элин, эҥкилэ суон тишнайдыы санынарыгар үтүөкэннээх төбөтүн аҕатын диэки эргилиннэрэн. Үтүөлэр ортолоругар сабыдыаллаах буолуу эмиэ баай-дуол эбээт, ол баранан хаалбатаҕына сөп, ону эмиэ харыстыахха наада. Князь Василий ону бэркэ билэр, атыттар тустарыгар мэлдьи көрдөһө сырыттахха сотору бэйэ туһугар көрдөһөрүҥ сатаммат буолан хаалыа дии санаан, сабыдыалын сэдэхтик туттар этэ. Оттон княгиня Друбецкая дьыалатыгар кини саҥа көрдөһүүтүгэр князь хайдах эрэ суобаһа таарылларга дылы гынна, кини кырдьыгы өйдөттө. Сулууспатыгар маҥнайгы хардыыларын оҥороругар бу хотун аҕата кырдьык үтүө өҥөлөөх этэ эбээт. Ону таһынан бу хотун биирдэ соруммут көрдөһүүлэрин толотторо иликтэринэ өрүү арахсыбат хотуттартан ордук ийэлэртэн биирдэстэрэ буоларын кини туттарыттан-хаптарыттан чахчы итэҕэйдэ. Маннык хотуттар көрдөһүүлэрэ туолбатаҕына, күн аайы мүнүүтэ да аайы салгыта сылдьарга, араастаан айдааны да тардарга бэлэм хотуттар буолаллар. Князь онтон ордук салынна. Анна Михайловна, диэтэ кини куолутунан, дьалаанан суох тугутук туттан туран тэһийбэтэх куолаһынан, эн көрдөһүүгүн толорор кыаҕым суоҕун да кэриэтэ ол үрдүнэн эйигин таптыырбын уонна эн аҕаҥ кэриэһин ытыктыырбын итэҕэтэр туһугар кыаҕым таһынан суолу оҥоруом. Эн оҕоҥ гвардияҕа көһөрүллүөҕэ. Бу баар мин илиим. Сөбүлээтиҥ дуо? Биэбэкээм, үтүө сүрэхтээҕим итинтэн атыннык туттунуо диэн мин эйигин санаабатаҕым даҕаны, эн үтүө сүрэххэр эрэнэр этим. Кинээс бараары гынна. Тохтуу түс эрэ, мин этиим эрэ, гвардияҕа кинини хаһан көһөрөллөрө буолуой диэн кини симиттэн ылла. Михаил Илларионович Кутузовы кытта эн үчүгэйдик билсэҕин эбээт. Бориһы адьютанынан ыл диэбэккин эбээт. Оччоҕо мин дьэ уоскуйуом этэ, оччоҕо дьэ кырдьык. Князь Василий сонньуйа түстэ: «Дьэ, итиннэ тылбын биэрбэппин. Кутузов кылаабынай командующай буолуоҕуттан ыла кинини хайдах эрийэллэрин эн билбэккин эбээт. Москва хотуттара бары оҕолорун барытын миэхэ адьютант оҥорорго сүбэлэспиттэр быһыылаах диэн кини миэхэ бэйэтэ этэн турар. Суох, тылгын аһан, мин эйигин ыытыам суоҕа, үтүө сүрэхтээх барахсан. Папа, биһи хойутуур буоллубут, диэтэ кырасаабысса кыыс урукку ыгылыйбыт куолаһынан. Чэ, көрсүөххэ диир диэтэ князь. Быраһаай, көрдүҥ ини? Онон сарсын ыраахтааҕыга этэҕин дии? Хайаан да этиэм, оттон Кутузовка этэргэ эрэннэрбэппин. Суох, эрэннэр, эрэннэр, Базиль диэн хаалла Анна Михайловна эдэр үтүөмсүк дьахтардыы мичээрдээбитинэн туран, ол мичээрэ урут хаһан эрэ киниэхэ баҕар барара да эбитэ буолуо, онтон билигин дьүдэх сиригэр толоостук көһүннэ. Кини элбэх сааһын умнан үөрэнэн хаалбычча, дьахтар былыргы ньымаларын барытын туттубутунан сылдьар хотун быһыылаах. Кинээс тахсарын кытта Анна Михайловна уруккутунуу тоҥуй, албын көрүҥүнэн оҕуста, дьоҥҥо төннөн киирбитэ Викон кэпсээнин салгыы олорор эбит Анна Михайловна дьыалатын ситиһэн бараары олорон иһиллээбитэ буолла. Оттон Милаҥҥа коруна кэтэн дьүһүлэниини эн хайдах саныыгын? диэтэ Анна Павловна. Аны эмиэ саҥа комедия Генуя уонна Лукка норуоттара Бонапартка бэйэлэрин баҕаларын биллэрэллэр. Онуоха Бонапарт тойон троҥҥа олорон норуоттар баҕаларын толорор. Оо, дьэ үттүөкэн да быһыы эбээт. Суох итинтэн иирэн барыахха сөп. Аан дойду бүтүннүү да өйүн сүтэрдэ диэх курдук. Князь Андрей Анна Павловна сирин одууласпах одууласпытынан күлэ түстэ. Миэхэ коронаны таҥара биэрдэ диэтэ кини Бонапарт коронаны кэтэригэр эппит тыллара. Ону тыыппыт киһи бэйэтэ кэһэйиэҕэ. Итини этэригэр кини олус үчүгэй көрүҥнээҕэ эбитэ үһү. Онтон Наполеон эппит тылларын кини Италия, Италиялыы хатылаан эттэ. Ыстакааны таһынан ыыппыт таммах тиһэҕэр тиийэн, оттон ити буолла ини, мин эрэнэбин, диэтэ Анна Павловна. Туохха барытыгар итиччэ дьорҕойор киһини ыраахтааҕылар тулуйуохтарын сатаммат. Ыраахтааҕылар Россияны мин эппэппин диэтэ Викон эйэҕэстик уонна эрэммэттик ыраахтааҕылар. Людовик 17 королеваҕа Елизаветаҕа кинилэр тугу оҥорбуттарай диэтэ кини эбии өрүкүйэн. Тугу да оҥорботохторо. Мин этэрбин итэҕэйиҥ. Ити бурбоннар дьыалаларын түһэн биэрбит буруйдарын сэтэ туолбут иэстэбилэ буолар. Ыраахтааҕылар престолу уорбут киһини эҕэрдэлэтэ кинилэр посоллары ыытал ыыталыыллар дии. Уонна кэлэйбиттик үөһэ тыынан баран эмиэ атыннык туттан олордо. Князь Ипполит өргө диэри Викону ларнетынан одуулаһан баран ити тыллары истээт, бүтүннүү кыра княгиняҕа эргиллэ түстэ да киниттэн көрдөөн ылан иннинэн остуолга ойуулаан Конде гербэтин көрдөрөн барда. Княгиня киниттэн ол туһунан көрдөспүтүн курдук дьоһуннаах баҕайытык туттан ол гербаны быһааран биэрдэ быһааран барда. Конде дьиэтэ кыыллар кытархай бэлэстэринэн өрүллүбүт, бэлэстэринэн оҥоһуллубут мас буолар диир кини. Кинигини мичээрдээбитинэн иһиллээн олорор. Бонапарте өссө биир сыл Франция престолугар олордор эрэ дьыала наһаа дириҥээн хаалыаҕа диэн Викон саҕалаабыт кэпсэтиитин салгыыр, атыттары иһиллии барбакка барыларыттан ордук билэр дьыалатыгар бэйэтин эрэ санаатын кичэйэн болҕойор киһи быһыытынан туттунар. Араас соттукка, күүһүнэн дьайыыга, кыыллааһыҥҥа, сууттааһыҥҥа уопсастыба мин Франция үтүө уопсастыбатын этэбин букатын эстиэҕэ. Дьэ оччоҕо кини саннын тылбыччы туттан баран икки илиитин нэлэс гыннарда, Пьер тугу эрэ саҥараары гынна, бу кэпсэтиини кини сэҥээрдэ. Ону Анна Павловна кэтээн олорор буолан урут түһэн кэбистэ. Александр ыраахтааҕы диир кини. Ыраахтааҕыны аҕыннаҕына мэлдьи мунчаарыылаахтык туттар быһыытынан туттан олорон французтар ханнык салалтаны салалтаны ордороллорун бэйэлэрин көҥүллэригэр биэрэбин диэн этэн турар. Мин санаабар престолу былдьааччыттан босхолоннор эрэ француз нацията бүтүннүү сокуоннай король илиитигэр киирэ охсоро саарбаҕа суох буолуо. Анна Павловна эмигрант уонна роялист киһиэхэ эйэҕэстии эйэҕэстиэ сатаабыттык саҥарар. Ити саарбах, диир князь Андрей. Виконт тойон дьыала наһаа дириҥээтэ диэн саамай сөпкө этэр. Мин санаабар уруккуга төннөр кытаанах буолуо. Мин иһиттэҕим аайы дворяннар бары кэриэтэ Бонапарт диэки барбыттар диэн буолар Пьер кытара түһээт эмиэ кэпсэтиигэ кииристэ. Бонапартистар ол курдук этэллэр, диэтэ Виконт. Пьер диэки көрбөккө эрэ. Билигин Франция обществотын дьиҥнээх санаатын билэр кытаанах. Итини Бонапарт эппитэ, диэтэ князь Андрей күлэ түһээт. Кини Викону сөбүлээбэтэ. Викон диэки көрбөккө да саҥардар киниэхэ утаран саҥарара көстөн турар. Мин кинилэргэ албан аат суолун көрдөрбүтүм, кинилэр ылымматахтара. Мин кинилэргэ аан хоспун аспытым, кинилэр ыга симсэн киирбиттэрэ диэн эмиэ Наполеон тылын эттэ кинээс Андрей тохтуу түһэн баран. Ити курдук саҥарарга кини төһө бырааптааҕын мин билбэтим. Өрүү суох диэн утары оҕуста Викон. Герцогы өлөрүү кэнниттэн бэл саамай кини диэки буолааччылар даҕаны кинини геройунан аахпат буолбуттара. Сорох дьоҥҥо герой да эбит буоллаҕына, герцогы өлөрбүтүттэн ыла халлааҥҥа биир муҥнаммыт эбиллибитэ, сиргэ биир герой көҕүрээбитэ диэтэ Виконт. Анна Павловнаҕа туһаайан. Анна Павловна уонна атыттар Викон ити тылларын сөбүлээн мичээрдиэхтэрин иннинэ Пьер эмиэ кэпсэтиигэ киирсэ оҕуста. Кини сиэргэ баппаты саҥарарын Анна Павловна сирэйдэр даҕаны кыайан тохтоппокко хаалла. Герцог Энгиенскэй сууттааһын государствоҕа наадалаах этэ диэтэ Пьер. Ол туһугар эппиэти соҕотох бэйэтигэр ылынартан Наполеон дьулайбатаҕа. Кини улуу дууһалааҕын чахчы көрдөрөр. Айыы таҥарам диэн дьулааннаах тык сибигинэйэ түстэ Анна Павловна. Хайдах киһини өлөрүүнү дууһа или улуута диигин дуо, мсье Пьер кыра кинигиини мичээрдээбитинэн үлэтин бэйэтигэр сыҕарытынна. Ох, ах, дэһэ түстүлэр араас куоластар. Бэрдин, диэтэ князь Ипполит англиялыы уонна ытыһынан тобугун охсуммахтаан ылла, Викон саннын ыгдаччы туттан эрэ кэбистэ. Пьер ачыкытын үрдүнэн дьон диэки хотоойулаахтык көрбөхтөөтө. Бурбоннар норуоту салалтата суох хаалан революцияттан күрээн тураллар. Соҕотох Наполеон эрэ революцияны өйдөөн кинини кыайбыта. Онон буоллаҕына уопсай туһа туһугар биир киһи олоҕун биэрэртэн кини туттунара сатамматын быһыытынан мин этэбин диэтэ Пьер харса суохтук. Ол остуолга Барыаххын баҕарбаккын дуо? диэн көрдө Анна Павловна. Пьер булана онно хоруйдаабакка эрэ салгыы саҥаран истэ. Суох диир кини улам ордук өрүкүйэн. Наполеон улуу киһи, кини революцияттан үрдээн туран, революция наһаалааһынын хам баттаабыта, үтүө өттүн барытын гражданнар тэҥ бырааптарын, тыл уонна бэчээт көҥүлүн илдьэ хаалбыта, онон эрэ былааһы илиитигэр ылбыта. Дьэ кини ылбыт былааһынан дьону өлөртүүргэ туһаммак эрэ былааһы сокуоннай корольга туттарбыта эбитэ буоллар, мин кинини улуу киһи диэм этэ, диэтэ Виконт. Кини инньэ гынара сатаммат этэ. Кини норуоту бурбоннартан быыһаабытын иһин норуот улуу киһинэн ааҕар буолан киниэхэ былааһы биэрбитэ. Революция улуу дьыала этэ. Пьер ити харса суох дьорҕоот киирии тылларынан салҕаабытын олус эдэрин санаабытын толору этэ охсор баҕалааҕын көрдөрөр. Революция уонна ыраахтааҕылары өлөрүү улуу дьыала буолар дуо? Ити кэнниттэн ол остуолга олоруоххун баҕарарым буолаарай диэн Анна Павловна иккиһин эттэ. Руссо общественнай дуогабара диэтэ Викон сымнаҕастык мичээрдии түһээт. Мин ыраахтааҕылары өлөрүү туһунан эппэппин, мин идея туһунан этэбин. Даа, талабыр өлөрсүү ыраахтааҕылары өлөрүү идеялара диэтэ эмиэ нөҥүөһүлүүр куолас. Биллэн турар, ол наһаа барыы буолар, ол эрээри бары суолтата онуоха буолбатах. Киһи бырааба эргэ өйтөн-санааттан босхолонуу гражданнар тэҥ бырааптарыгар буолар. Ити идеяларын барытын Наполеон толору күүстэригэр тутан хаалларда. Көҥүл уонна тэҥ быраап барыта Быданнааҕы суолталарын сүтэрбит дорҕоонноох тыллар диэтэ Викон кэлэйбиттик, бу эдэр киһи этэрэ солуута суоҕун толору дакаастыырга дьэ чахчы ылыммыт киһи быһыытынан. Көҥүлү уонна тэҥ быраабы ким сөбүлээбэт буолуой? Христос даҕаны көҥүлү уонна тэҥ быраабы өйдөтө сатыыр буолара. Революция кэнниттэн дьон ордук дьоллоох буолбуттар үһү, хата төттөрү Киһи биһи көҥүлгэ дьулуспуппут, Бонапарт ону эппитэ. Кинээс Андрей сонньуйбутунан Пьер диэки, Викон диэки, дьиэлээх хотун диэки көрбөхтөөн кэбиһэр. Пьер маҥнай дьорҕойуутугар Анна Павловна Үтүөлэргэ үөрүйэх да буоллар чахчы дьулайбыта. Оттон Пьер сиэри таһынан тыллаһыытыгар Виконт олус долгуйбатаҕыттан уонна бу кэпсэтии кыайан симэлийбэт буолбутун билэн, кини сорунан олорон Викоҥҥа холбоһон Пьерга түспүтүнэн барда. «Тоҕоччугум, псие Пьер», диэтэ Анна Павловна, «герцогы өлөрөр, чэ көннөрү киһини эрэ өлөрүү да буоллун. Суута уонна буруйдаана суох өлөрөн кэбиһэр улуу киһи диэни эн хайдах быһаарыаҥ биэриэҥ этэй? 16 Брюмеры бу тойон хайдах быһаарарын мин ыйытыым эрэ, диэтэ Викон. Ама ити албыннааһын буолбатах үһү дуо? Ити улуу киһи дьыалатыгар букатын маарыннаабат түөкүннүү быһыы буолар. Оттон Африкаҕа билиэҥҥэ түбэспит дьону өлөртөөбүтэ ынырык суол эбээт, диэн баран кыра княгиня саннын ыгдатта. Тугу да эппит иһин түбэспиччэ киһи, диэтэ князь Ипполит. Пьер хайаларыгар хоруйдуурун билбэккэ барыларын кэриччи көрбөхтөөн баран мичээрдээн кэбистэ. Кини мичээрэ атыттар киэрин курдук мичээрдиир мичээрдээбэт икки ардынан мичээр буолбатах. Кини мичээрдиирэ кэллэҕинэ боччумурбут өссө соҥуорбут соҕус сирэйэ мэлис гынан хаалар. Оҕолуу эйэҕэс уонна Эйэҕэс ону ааһан кэнэҥниги уонна бырастыы гынарга көрдөһөрдүү дьүһүннэнэ түһэр. Кинини бу эрэ көрбүт Викон бу якобинец саҥарар тылын курдук дьулааннаах киһи буолбатаҕын өйдүү оҕуста, бары ах баран хааллылар. Хайдах саныыгыт, барыгытыгар бииргэ хоруйдуура дуу кини диэтэ князь Андрей. Ити иһигэр государственнай киһи оҥорор быһыытыгар көннөрү киһини, полководеһы уонна ыраахтааҕыны араартаан өйдүөххэ наада эбээт. Да-да, оннук дии түстэ Пьер киниэхэ көмөлтө көстүбүтүгэр үөрэн. Биири ылыммат буолуохха сатаммат. Наполеон киһи быһыытынан Аркольскай муостаҕа уонна Яффа госпиталыгар чумаалаан сытар дьоҥҥо илиитин биэрэригэр улуу киһи. Оттон Сорох быһыыларын көмүскүүр ыарахан. Князь Андрей Пьер халы-мааргы тылларын сымнатыан баҕарар быһыылаах бараары туран иһэн кэргэнин ыҥырардыы тутунна. Ол кэмҥэ князь Ипполит ойон турда уонна олорорго көрдөһөн барыларын тохтотоору илиитин хамсаппахтаан баран «Аах, бүгүн миэхэ кэпсээбит Москва үтүөкэн анекдотунан мин эһигини күндүлүөхпүн наада» диэтэ. Миигин Викон бырастыгын, мин нууччалыы кэпсиэм, анекдот тууһа-тумата сүтүө буоллаа дии. Онтон князь Ипполит Россия биир эрэ сыл олорбут француз курдук олорҕатык нууччалыы саҥаран барда. Бары тохтуу түстүлэр. Князь Ипполит ол дойҕоҕу болҕойон истэргэ оччо сэргэхсийэн турунуулаахтык модьуйбута. Москваҕа биир хотун дьиҥнээх дама баар. Олус күтүр хотун. Киниэхэ каретатын кэннигэр икки лакей наада буолбут. Олус улахан уҥуохтаах лакейдар. Кини сөбүлүүрэ оннук. Биир үлэһит кыыстаах үһү, өссө ордук толоос улахан. Ол кыыһыгар кини эппит: «Князь Ипполит хайдах этиэн билбэккэ быһыылаах тохтоон турбахтаата. Кини эппит: Дьэ кини эппит: Хотуой ливреята кэт эрэ, миигин кытта барсыаҥ, карета кэннигэр туруоҥ, визиттэри оҥорон сылдьыталыахпыт этэ. Князь Ипполит тыбыыра түстэ уонна истээччилэриттэн быдан урутаан күлэн алларастаан кэбиһэн, Кини кэпсээнэ дьоҥҥо оччо тиийбэккэ хаалла. Ол эрээри үгүстэр ол иһигэр Анна Павловна уонна аҕамсыйбыт хотун сонньуйан ыллылар. Кини айаннаабыт, эмискэ күүс тыал түспүт, күүстээх тыал, кыыс сэлээппэтин сүтэрэн уһун баттаҕа субуллан испит. Манна кэлэн кинээс суруйбакка күлбэхтии түһэ-түһэ өрүсүһэн саҥарбахтаата. Үтүөлэр бары билбиттэр. Анекдот итинэн бүтэр. Итини кини тоҕо кэпсээтэ даҕаны уонна ити тоҕо хайаан даҕаны нууччалыы кэпсэниэх тустааҕа даҕаны өйдөммөтүн үрдүнэн месье Пьер толоос уонна тоҥкуруун быһыыны таһаарбытын итиччэ тупсаҕайдык ууратан кэбиспит князь Ипполит үтүөлэрдии аламаҕай быһыытын Анна Павловна кытта атыттар даҕаны хайгыы санаатылар анекдот кэнниттэн кэпсэтии тус туспа бытарыйан буолаары турар уонна буолан ааспыт баал, спектакль тустарынан кимнээх ханна көрсүөхтээхтэрин туһунан оччо суолтата суох быһаарсыылара быһаарсыыларга тарҕанан хаалла. Бэһис. Анна Павловнаны үтүөкэн биэчэрин туһугар баһыыбалыы-баһыыбалыы ыалдьыттар тарҕаһан истилэр. Пьер көнтөрүгэ бэрт, көннөрү дьонтон үрдүк уҥуохтаах, кэтит киэптээх сүүнэ улахан кыһыл илиилэрдээх бэйэтэ били этэргэ дылы үтүөлэр дьиэлэригэр киирэрин сатаабат, оттон тахсарын оннооҕор өссө ордук сатаабат, ол аата тахсаары туран туох эмэ ордук кэрэ тылы булан этэ охсубат киһи. Ону тэҥинэн кини дьалаҕай. Барарыгар бэйэтин сэлээппэтин оннугар алҕас генерал плюмажтаах үс кырыылаах сэлээппэтин харбаан ылаат сэлээппэ нуоҕайын тардыалыы туран генерал сэлээппэтин көрдөөбүтүгэр эрэ өйдөнөн төннөрдө эбээт. Ол эрээри дьалаҕайын салоҥҥа сатаан туттумматын, табан саҥарбатын барытын эйэҕэһинэн судургутунан сэмэйинэн толунан сылдьар. Анна Павловна Христоһу итэҕэйэр сымнаҕас майгыннаах киһи быһыытынан кини холур туттунуутун аахсыбакка киниэхэ тоҥхох гынан баран эттэ: «Мин эйигин өссө да көрөрүм буолуо диэн эрэнэ саныыбын уонна билиҥҥи санаатын уларытаарай диэн эмиэ эрэнэбин, сиэ Пьер барахсаныам». Онуоха Пьер тугу да булан хардарбакка эрэ сүгүрүс гынна уонна туох да ис хоһооно суохтук барыларыгар өссө биирдэ мичээрдээн кэбистэ. Ол мичээр арай санаа санаанан гынан баран мин хайдахтаах үчүгэй ис киирбэх уолчаан буоларбын эһиги бары бэйэҕит да көрөҕүт эбээт диэн ис хоһоонноох эбитэ буолуо. Бары да Анна Павловна бэйэтэ да ити курдук өйдөөтүлэр. Князь Андрей Аан хоско тахсан плащ сону кэтэрдэн эрэр лакейга саннын тоһуйбутунан бэйэтин кэргэнэ эмиэ аан хоско тахсыбыт князь Ипполиты кытта кэпсэтэрин оччо сэҥээрбэккэ эрэ истэн турда. Ыарахан буолбут үчүгэйкээн княгинятын хараҕын араарбакка князь Ипполит лорнетын одуулаһа турар. Павловнаны кытта бырастыылаһан баран эн биһикки итинник сүбэлэстибит диэн кини эбэн эттэ. Анатолий уонна кыракый кинигиини эдьиий хотунун холбооттуур туһунан Анна Павловна Лизаны кытта сүбэлэһэ охсубут эбит. Мин эйиэхэ эрэнэбин доҕоччугуом диэтэ Анна Павловна эмиэ аргыйаҕай. Эн киниэхэ суруйан бараҥҥын аҕата кырдьаҕас хайдах саныырын миэхэ биллэрээр. Чэ быраһаай диэтэ уонна аан бастаан хостон баран хаалла. Кинээс Ипполит кыракый кинигиинэҕэ ыкса кэлэн, сирэйин киниэхэ чугаһата тутан баран ботугуруу булаан тугу эрэ саҥарбытынан барда. Икки лакей биирдэрэ кинигиинэ киэнэ, биирдэрэ киниэнэ саал былааты уонна рединготу туппутунан билбэт французтуу кэпсэтилиэн өйдүүр эрээри өйдүүллэрин көрдөрүмээри гыммыт дьон курдук туттан турдулар. Кинигиинэ куолутунан мичээрдээбитинэн саҥарар күлбүтүнэн истэр. Мин посланникова барбатахпар олус үөрэбин диир князь Ипполит. Онно киһи тэһийбэт. Үтүөкэн биэчэр. Кырдьык үтүөкэн биэчэр буолбат да. Олус үчүгэй баал буолуо дииллэр. Кинигинэ ньуолах түү бытыгыраабыт үөһээ уоһун оҕоккотун дьигис гыннаран хоруйдаата. Үтүөлэр кэрэ дьахталлара бары онно баар буолуохтара. Бары буолбат, онно эн суох буолуоҥ. Бары буолбат, диэтэ князь Ипполит үөрүүлээхтик күлэн кэбиһэн баран уонна лакейтан саал былааты былдьаан ылан лакейы бэйэтин халбарыччы анньан кэбиһэн баран княгиняны таҥыннарбытынан барда. Көнтөрүгүттэн дуу, соруйан дуу ону ким да быһааран быһаарыан сатаммат. Былааты саба ууран баран өргө диэри илиитин араарбакка эдэр дьахтары санныларыттан кууспут курдук туттан турда. Хотун мичээрдээбитин кубулуппакка эрэ имигэстик тэйэ хааман биэрдэ уонна эргиллэн эрин диэки көрөн кэбистэ. Кинээс Андрей хараҕын симэн турар эбит, кини олус сылайбыт, утуктаабыт курдук көрүҥнэммит. «Эн бэлэмҥин дуо?» диэтэ кини хотунун хотунун аһары көрөн кэбиһэн баран саҥа мосуонунан тиҥилэҕи сабар уһун гына тигиллибит рединготу кэттэ охсон князь Ипполит атаҕын сөрүү тэбэ-тэбэ лакей каретаҕа олордон эрэр княгинятын эккирэтэн таһырдьа ойон таҕыста «Княгиня, көрсүөххэ диэри быраһаай» диэн кини хаһыытаата, атаҕынан эмиэ тылынан эмиэ бүдүрүйэ-бүдүрүйэ Княгина княгиня княгиня былааччыйатын хомуна туттан карета иһинээҕи хараҥаҕа олорон эрэр тойоно саабылатын көннөрүнэр князь Ипполит көмөлөстөҕө аатыран барыларыгар мэһэйдэһэр. Көҥүллээ эрэ тойон диэтэ князь Андрей князь Ипполитка хаҕыс соҕустук нууччалыы «Пьер мин эйигин көһүтэбин» диэн Ити икки ардыгар князь Андрей эйэҕэс сымнаҕас куолаһынан саҥарбыта иһиллэ оҕуста. Форейтар хоҥунна, карета көлүөһэлэрэ тигинии түстүлэр, князь Ипполит Викону дьиэтигэр тириэрдэ тириэрдэргэ тылын биэрбит буолан кирилиэскэ көһүтэн туран быһыттаҕастык күллэристээтэ. Дьэ, доҕоччуок, эн кыракый княгинин олус да кэрэ хотун эбит, диэтэ Виконт. Ипполит аттыгар каретаҕа олорунаат, олус кэрэ, тарбахтарын төбөтүн ууруу оҕуста уонна букатын-букатын француз хотунун курдук. Ипполит тыбыыра түһээт көрөн кэбистэ. Көр эрэ эн тугу да билбэтэх-көрбөтөх киһи курдук туттаргынан сүрдээх да киһигин эбээт. Кини эрэ ити офицер дуома, сүүнэ баҕайы баай-дуол киһи курдук туттарын мин аһына көрөбүн эбээт. Ипполит эмиэ тыбыыран баран күлэрин быыһыгар эттэ. Нуучча хотуттара француз хотуттарыгар тиийбэттэр диэбитиҥ дии, сатаан сорунуохха эрэ наада. Пьер урут тиийэн бэйэ, бэйэ киһитин быһыытынан князь Андрей кабинетыгар ааһан куолутунан дьыбааҥҥа ытынан кэбистэ уонна долбууртан түбэспиччэ кинигэни Цезарь бэлиэтээһиннэрин ылан өттүгэстээн сытан ортотуттан аахпытынан барда. Шерери иэдэттиҥ буолбат дуо? Аны кини букатын ыалдьан хаалаахтыыра буолуо дии. Буолуо, дии-дии князь Андрей кыракый маҥан ытыстарын ньуххаммытынан кабинекка киирэн кэллэ. Пьер дьыбаан кыычыгырыар кыычыгырыы түһэр диэри бүтүннүү эргиллэн сэргэхсийбит сирэйинэн князь Андрейга хайыһан мичээрдээн баран сапсыйан кэбистэ. Суох ити аббаат сүрдээх кэрэхсэбиллээх киһи. Ол гынан баран дьыаланы сыыһа өйдүүр. Мин санаабар букатыннаах эйэ баар буолуон сөптөөх. Хата мин ону сатаан эппэппин. Ол гынан баран политическай тэҥнэһиинэн ол ситиһиллибэтэ буолуо. Кинээс Андрей итинник олоххо хабаана суох кэпсэтиини оччо кэрэхсээбэт эбит быһыылаах. Кэбис доҕоччуок, санаабытын барытын ханна баҕарар саҥара сылдьар сатаммат. Хайа эн туох туохха эмэ соруннуҥ дуо? Кавалердара буолаҕын дуо? Эбэтэр дипломат буолаҕын дуо? диэтэ кинээс Андрей саҥата суох турбахтаан баран. Пьер атаҕын хомуну туттан дьыбааҥҥа олордо. Билигин да билэ иликпин, хайатын да сөбүлээбэппин. Хайатын эмэтин ылыннаххына табыллар буолбат дуо, аҕаҥ көһүтэр дии. Пьер уон сааһыттан губернерун Аббааты кытта кыраныысса таһыгар олорон баран сүүрбэтигэр биирдэ төннүбүт. Кини Москваҕа төннүбүтүн кэннэ аҕата Аббааты ыытан кэбиспит уонна эдэр киһиэхэ бэйэтигэр эппит: «Билигин эн Петербурга баран билсис көрүс уонна тал. Мин барытыгар сөбүлэнэбин. Бу суругу князь Василийга биэр, бу харчыны ыл, барытын миэхэ суруйан ис, мин эйиэхэ барытыгар тирэх буолуом. Пьер ханна барарын толкуйдаабыта үс ыйа буолла да тугу да гыммакка сылдьар. Князь Андрей ол туһунан этэр. Пьер сүүһүн ньухханна. Ол эрээри кини масон буоллаҕа буолуо диэтэ кини бу киэһэ көрбүт аббаатын санаан. Ити барыта таах лахсыыр князь Андрей кинини эмиэ тохтотон кэбистэ. Хата нааданы кэпсэтиэххэ, ат гвардиятыгар сырыттыҥ дуо? Суох, сылдьыбатым гынан баран миэхэ маннык санаа киирдэ. Мин эйиэхэ этээри гынабын. Билигин Наполеону утары сэрии барар. Ити сэрии көҥүл туһугар барара эбитэ буоллар мин ону өйдүөм этэ. Ким хайа иннинэ сэрии сулууспатыгар киириэм этэ. Оттон билигин аан дойду саамай улуу киһитин утары Англияҕа уонна Австрияҕа көмөлөһөр диэн. Ол бөрүкүтэ суох быһыы. Пьер кыра оҕолуу саҥара олорорун бэккиһээн князь Андрей саннын тылбыччы туттан кэбистэ. Кини итинник солуута суох тылга хоруйдуу да барыан баҕарбат киһи курдук тутунна баҕарбат киһи курдук тутунна. Итинник кэнэн ыйытыыга князь Андрей эппититтэн атыннык этэргэ кырдьык да кытаанах этэ. Киһи барыта бэйэтэ сөбүлүүр эрэ суолугар сэриилэһэрэ эбитэ буоллар сэрии диэн букатын да суох буолуо этэ, диэтэ кини. Дьэ ол олус бэрт буолуо этэ, диэтэ Пьер. Пьер. Кинээс Андрей күлэн кэбистэ. Ол бука алыс бэрт буолуо эбитэ буолуо да, хаһан да оннук буолуо суоҕа. Оттон эн туох туһугар сэриигэ бараҕын? диэтэ Пьер. Туох туһугар? Мин ону билбэппин. Оннугар Оннугар табыллар. Уонна мин барабын. Кини тохтуу түстэ. Бу олох манна мин олорор олоҕум миэхэ табыгаһа суох курдук. Табыгаһа суох буолан барабын. Алтыс. Тиллэһэ хоско дьахтар былааччыйата суугунаата. Князь Андрей саҥа тыын ылбыт курдук дьигис гынна. Сирэйэ били Анна Павловна гостинайынааҕылыы көрүҥнэннэ. Пьер атаҕын дьыбаантан түһэрдэ. Княгина киирэн кэллэ, кини таҥаһын уларыттан уларытан дьиэҕэ таҥныллар гынан баран син биир үтүө быһыылаах туттуулаах, табыгастаах былаачыйаны кэппит князь Андрей туран киниэхэ кириэһилэни улгумнук сыҕарыта охсон биэрдэ. Тоҕо дии саныыбын мин диэтэ хотун куолутунан французтуу тылынан өрүһүспүт курдук туттан тиэтэйэ саарайа кириэһилээх олорон иһэн аныат ити тоҕо эргэ барбакка хаалбыта буолуой Эр дьон эһиги бары тоҕо баҕас акаарыгытый, тоҕо кинини кытта холбоспотоххут баар ээ. Миигин эһиги бырастыы гынын, ол эрээри эһиги дьахтары букатын сатаан сыаналаабаккыт. Мсье Пьер, эн олус да мөккү. мөккүһээччигин эбээт. Мин эн да тойоҥҥун кытта куруук мөккүһэбин. Кини тоҕо сэриигэ барыан баҕарарын мин сытаан өйдөөбөппүн, диэтэ Пьер букатын килбигийбэккэ эрэ. Эдэр киһи эдэр дьахтартан килбигийэр үгэстээх. Княгинаҕа туһаайан. Кинигиини сэргии түстэ. Пьер эппитэ кинини улаханнык таарыйда быһыылаах. «Аа, мин да инньэ диибин эбээт» дии оҕуста кини. «Мин сатаан санаабаппын. Эр дьон сэриитэ суох хайдах кыайан олорботторун мин букатын сатаан санаабаппын. Биһиги дьахталлар тоҕо туохха да баҕарбаппытый? Тоҕо биһиэхэ туох да наадата суоҕуй? Чэ, дьүүллээн быһааран кулу эрэ. Киниэхэ мин этэ сатыыбын эбээт. Кини таайыгар адьютант саамай үтүө олохтоох. Кинини манна бары олус билэллэр, олус сыаналыыллар. Аҕыйах хонуктааҕыта Апраксиннаахха мин истэн олордохпуна биир хотун били биллиилээх кинээс Андрей дуо диэн ыйытта эбээт. Кырдьык этэбин, кинигини күлэ түстэ. Кинини сир аайы оннук көрсөллөр. Сүрдээх дөбөҥнүк флигель адъютант буолар кыахтаах. Билэҕин дуо? Кинини кытта ыраахтааҕы олус эйэҕэстик кэпсэтэн турар эбээт. Аныат биһикки олус дөбөҥнүк барытын тэрийэргэ сөптөөх диэн кэпсэтэн турабыт. Ону эн хайдах саныыгын? Кинээс Андрей диэки көрөн кэбиһэн баран, доҕоро бу кэпсэтиини сөбүлээбэтэҕин билэн Пьер тугу да хоруйдаабатаҕа. Эн хаһан бараҕын? диэн ыйытта кини. Аах, ол барарын туһунан саҥарыма, миэхэ эн ол туһунан саҥарыма, мин ол туһунан истиэхпин да баҕарбаппын диэбитинэн барда княгиня били гостинайга князь Ипполиты кытта кэпсэппитин курдук атаахтыыр оонньуур эҕэлээхтик Пьер бэйэ киһитин быһыытынан сылдьар бу дьиэ кэргэттэрин ортотугар итинник эҕэлээхтик кэпсэтэр букатын табыгаһа суох быһыылаах. Бары күндү сыһыаннаһыыбыт барыта уурайан хааларын санаан бараммын бүгүн мин уонна эн билэҕин дуо, Андрей? Кини эригэр хараҕынан дьоһуннаахтык имнэнэн уонна көхсүнэн дьигиһийэн кэбиһэн баран «Мин куттанабын, олус куттанабын» диэн ботугураата. Кинээс Андрей буоллаҕына хос иһигэр киниттэн бэйэтиттэн уонна Пьертэн ураты атын киһи эмиэ баар буолан хаалбытын дьиибэргээбит курдук хотунун диэки көрөн баран тоҥуй сэргээһиннээхтик ыйытта. Лиза, эн туохтан куттанаҕын? Мин ону кыайан өйдөөбөппүн. Эр дьон бары тус бэйэлэрин эрэ иннилэрин көрүнэллэрэ ити баар эбээт. Бары бэйэлэрин эрэ иннилэрин көрүнэллэр. Кини бэйэтэ көлдьүргээн тоҕо эрэ миигин быраҕар, дэриэбинэҕэ соҕотохтуу хаайар. Аҕабын уонна эдьиийбин кытта хаалаҕын. Эн ону умнума, диэн аргыый эттэ князь Андрей. Бэйэм доҕотторум суохтарына син биир соҕотохпун уонна өссө миигин куттаннарымаары гынар. Кинигини хомуруйар эҕэлээхтик саҥарда үөһэ уоһун оҕоккото өрө сөтөрүйэн таҕыста сирэйэ үөрүүлээх көрүҥүн сүтэрдэ, кыыллыҥы тииҥниҥи көрүҥнэннэ. Ыарахан буолан сылдьарын туһунан ордук тоһоҕолоон саныыр эрээри Пьер баарына ол туһунан саҥарыан тардынар быһыылаах ах баран олордо. Ол эрээри мин өйдөөбөтүм ээн туохтан куттанаҕын диэн оргууй саҥарда кинээс Андрей кэргэнин одуулаһа-одуулаһа. Кинигиини кытаран хаалан баран ыксаабыттыы утары сапсыйбахтаат. Андрей эн уларыйдыҥ, олус уларыйдыҥ. Доктор эйигин эрдэ утуйар буоларга этэр эбээт, диэтэ кинээс Андрей. Баран утуйуоҥ этэ. Кэргэнэ тугу да саҥарбата, онтон батыгыраан көстөр бытыгыраан көстөр бытыктаах кылгастыҥы үөһэ уоһа ибигирии түстэ. Кинээс Андрей туран саннын тылбыччы туттан кэбиһэн баран хос иһигэр хаамыталаата. Пьер дьиибэргээбиттик кэнэнник дьонун диэки хардарыта көрбөхтөөн кэбистэ уонна кини эмиэ туруох курдук гынан баран тохтоото. Мсье Пьер баара туох буолуой диэтэ кыракый кинигиинэ уонна үчүгэйкээн сирэй ытаары мэрбэстэн бараахтаата. Мин эйиэхэ этиэхпин баҕарбытым өр буолла, Андрей. Эн миэхэ туохтан маннык уларыйдыҥ? Тугу оҥордум мин эйиэхэ? Миигин аһыммаккын, армияҕа быраҕан туох иһин? Лиза диэн биир эрэ тылы эттэ кинээс Андрей. Ол биир тылга көрдөһүү да, дьаҕарыйыы да баар буолла. Өссө улахана ити тылгар бэйэҥ кэмсиниэҥ диэн санаа иһилиннэ. Хотун буоллаҕына тиэтэллээхтик саҥара олордо. Ыалдьыбыт киһиэхэ дуу, кыра оҕоҕо дуу туттар курдук эн миэхэ туттаҕын. Мин барытын көрө сылдьабын. Сыл аҥарын анараа өттүгэр эн миэхэ бу курдук туттар этиҥ дуо? Лиза, мин эйигин уурайаргар көрдөһөбүн, диэтэ кинээс Андрей өссө түгэхтээхтик. Бу кэпсэтии устатыгар долгуйара улам улаатан испит Пьер туран княгиняҕа чугаһаан кэллэ. Княгиня хараҕын уутун тулуйбакка бэйэтэ кытта ытаһан барыах курдук буолла. Уоскуй княгиня, эн ити курдук саныырыҥ буоллар буолар эбээт, мин эйиэхэ эрэннэрэн туран этэбин, мин бэйэм билбит суолум. Ити тоҕо? Ол иһин, суох, бырастыы гыныҥ, мин манна туора киһи наадата суох, суох, уоскуй. Уоскуй, быраһаайдарыҥ. Кинээс Андрей кинини илиититтэн ылан тохтотто. Суох тохтоо Пьер. Кинигиҥҥэ үтүө сүрэхтээх киһи мин эйигин кытта бу киэһэни бииргэ атаарар үөрүүбүттэн матарыа суоҕа. Суох кини аҥардас бэйэтин эрэ туһун саныыр диэтэ кинигиини абаланан хараҕын уутун кыайан туттуммакка олорон «Лиза» диэн кинээс Андрей тулуйары ааспытын биллэрэр гына хаҕыстык саҥарда. Кинигиинэ кыыһырбыт, тииҥниҥи көрүҥнээх кэрэ сирэйэ бискэччи аһынар санааны көбүтэр ис киирбэх буола дьулайбыт көрүҥнэнэ оҕуста. Кини үтүөкэннээх харахтарын оҕото сүүһүн аннынан эрин диэки көрөн кэбистэ, санньыччы туттубут кутуругун мөлтөхтүк түргэн-түргэнник куймалата турар ыкка баар дьулайбыт буруйун билиммит көрүҥнэнэ оҕуста. Айыым таҥарам, айыым таҥарам диэмэхтээбитинэн кини аҥар илиитинэн былаачыйатын иҥээһинин хомуйа туттунна уонна эригэр тиийэн сүһүттэн ураата. «Быраһаай, Лиза», диэтэ кинээс Андрей уонна туран туора киһи курдук дьоһуннаахтык туттан кэргэнин илиитин уураата. Доҕоттор тугу да саҥарбатылар, хайалар да бастаан саҥаран биэрбэтэ. Пиер кинээс Андрей диэки көрбөхтөөн кэбиһэр, кинээс Андрей намчы илиитинэн сүүһүн ньуккаммахтыыр. «Киэһэ аһылыкка барыахха», диэтэ кини туран аан диэки хааман иһэн. Кинилэр тупсаҕайдык саҥатык дэлэгэйдик тэриллибит остолобуой хоско киирдилэр. Саҥа холбоспут ыал дьиэтин үгэһинэн манна салфеткатыттан үрүҥ көмүс, фарфор, фаянс, хрусталь иһитигэр диэри барыта уһулуччу саҥа тыйыгынан бэлиэ буолбут кинээс Андрей ортолуу аһаан иһэн бэрт өртөн сүрэҕэр-быарыгар иҥэрэ сылдьыбыт санаатын этэргэ эмискэччи суруммут киһи быһыытынан сыҥаах баттанан олорон Пьер хаһан да көрө илик ыгылыйыытынан ыгылыйбыттыы туттан олорон саҥаран барда. Хаһан да, хаһан да ойох ылыма доҕоччуок, оҥоруохпун барытын оҥордум диириккинэ, анаммыт хотуҥҥар тапталыҥ ааһа илигинэ, кинини чуолкайдык билэ-көрө иликкинэ ойох ылыма. Мин сүбэм итинник, кыайан көммөт сүрдээх ыарахан алҕаһы оҥостунуҥ. Кырдьан туохха да наада суох оҕонньор буолан эрэ баран ойох ылаар. Эн туох үчүгэйдээҕин, үрдүктээҕин барыта мээлэҕэ хаалыа, барыта туох да күттүөнэ суох суолларга иҥэн сүтэн хаалыа. Оннук, оннук, оннук. Мин диэки эн олус соһуйбут курдук көрүмэ. Инники өттүгэр туох эмэ көһүтэрдээх буоллаххына эн хас хардыыгын ахсын гостинай хостон ураты барыта бүтэй, барыта сабыылаах буолан хаалыа. Оттон ол хоскор буоллаҕына ыраахтааҕы дыбарыаһын лакейыттан, чиччиктэн эн туох да атына суох буолан хаалыаҥ. Эй, этэн да диэн. Кини эмискэ илиитинэн сапсыйанан сапсыйан кэбистэ. Пьер ачыкытын уһулла. Онуоха сирэйэ өссө ордук эйэҕэстик уларыйа түстэ уонна доҕорун диэки дьиибэргээбиттик одуулаһан олордо. «Мин хотунум олус үтүө киһи», диэн кинээс салгыы этэн барда. «Киһи бэйэтин чиэһин туһунан кытаанахтык эрэнэн бииргэ олоруон сөптөөх, сэдэхтик баар буолар үтүө дьахталлартан биирдэстэрэ кини буолар. Ол үрдүнэн айыым таҥарам билигин ойоҕо суох эрдэхтээҕи кэммин төннөртөрөр туһугар туохпун да харыстыам суох этэ. Итини мин эйиэхэ эрэ этэбин. Эйигин таптыырым бэрдиттэн аан маҥнай этэбин. Князь Андрей итини саҥара олордоҕуна били Анна Павловналаахха кириэһилэҕэ иттэнэ түһэн хараҕын быһыччы көрбүтүнэн тииһин быыһынан сыыйан французтуу тыллары саҥарталыы олорор Балконскайга уруккутунааҕар өссө ордук маарыҥнаабат киһи буолан хаалла. Этин сааһа барыта тэһииркээн кини тыйыс сирэйэ бүтүннүү титирэстээтэ урут олох уота умуллубут курдук көрбүт харахтара билигин сандаарыһын сытыытык чаалыҥнастылар. Көннөрү кэмигэр улугурбут курдук көстөр бэйэтэ кыйаханнаҕына биир оччонон эрчимирэн хаалар идэлээх киһибит. Итини мин тоҕо этэрбин эн өйдөөбөккүн эбээт, диэтэ кини. Эн Бонапарте уонна кини үрдээн иһиитэ диигин дии, диэтэ кини. Бонапарте туһунан Пьер тугу да саҥарбатаҕын үрдүнэн. Эн Бонапарте диигин, онтон Бонапарте үлэлиир кэмигэр бэйэтигэр туруоруммут сыалыгар хардыыттан хардыы чугаһаан иһэр кэмигэр кини көҥүл босхо киһи этэ эбээт. Киниэхэ сыалыттан ураты туох да суоҕа, сыалын онно ситиспитэ. Оттон бэйэҕин дьахтарга кэргэнин кэбис да, сыапка кэргиллибит киһи курдук бары көҥүлгүттэн матаҕын. Туох баар эрэмниэҥ, күүһүҥ бүтүннүү арай дьаакыр буолан эйигин таҥнары тардар кэмсинии буолан муҥнуур. Ыалдьыттар түмсэр гостинай хосторо, хобугунаһыы, баал, аат былдьаһыыта, дуона суох буолуу ити буолар миигин хаайа сылдьар хара кырыыстаах эргиир. Мин бу сэриигэ бараары сылдьабын. Хаһан да буола илик улуу сэриигэ. Ол гынан баран тугу да билбэппин, тугу да сатаабаппын. Мин арай солуута суох лахсыйары бэркэ сатыыбын, диэн барда кинээс Андрей. Ол иһин Анна Павловналаахха мин саҥабын сэргээн истэллэр. Ити акаары дьон эбээт. Оттон мин ойоҕум ити дьоҥҥо дьоно суох сатаан киһи буолбат. Уонна ити дьахталлар, ити сиэрдээх хотуттар диэннэр, уопсайынан ити дьахталлар диэннэри эн билэриҥ эбитэ буоллар. Мин аҕам сөпкө этэр. Бэйэ эрэ иннин көрүнүү, аат былдьаһыы, көлөөгүрүү, туохха барытыгар дуона суох буолуу дьахталлар. Дьиҥнээх бэйэлэринэн көһүннэхтэринэ итинниктэр. Үтүөлэр ортолоругар көрдөххө син туох эмэ дьоһуннаахха дылылар эбээт кинилэр оттон дьиҥэр буоллаҕына туох да туох да туох да суох дьоно. Ойох ылыма, диэбэккэм, ылыма диэн бүтэрдэ князь Андрей. Эн бэйэҕин, бэйэҕин дьоҕура суох киһинэн ааҕынаргын, олоххун табыллыбатах олоҕунан ааҕаргын мин сооҕобун эбээт. Эн кэскилиҥ бүүс-бүтүннүү иннигэр баар. Уонна эн Уонна эн диэн иһин Пьер ситэ саҥарбакка хаалла. Гынан баран кини доҕорун хайдах курдук үрдүктүк сыаналыырын төһөлөөх кэскили инники өттүгэр киниттэн күүтэрин барытын саҥатын эҕэтэ көрдөрдө. Кини хайдах ити курдук саҥарара буолуой диэн Пьер сөҕө санаата. Кини бэйэтигэр суох кэрэ суоллары барытын кинээс Андрейгэ баар курдук саныыр буолан, ситэри үтүө суоллары барытын кинээс Андрей түмүгүнэн түмүнэн сылдьарга дылыта. Үтүө суоллары барытын биир өйдөбүлгэ сыһыаннаан эттэр, ол күрэх күүһэ диэн буолуо этэ. Кинээс Андрей эҥин араас дьону кытта сатаан холкутук сыһыаннаһарын, тугу да умнубата олуһун, аахпыта билбитэ дэлэгэйин, кини барыны аахпыт, барыны билбит, барыны өйдөөбүт буолан иһэр. Уонна туохтан да ордук үөрэнэргэ уонна үлэлииргэ дьоҕурдара сүрүкэтин Пьер олус сөҕөр этэ. Андрей мээнэ сүрэх баҕатын хоту бөлүһүөктүү сылдьыбатын, Пьер муодаргыыр эбит буоллаҕына, Пьер бэйэтэ оннукка бэрт туттаттарыылаах киһи этэ. Кини ону да доҕорун итэҕэһин курдук санаабакка, күүстээх өттүнэн ааҕар буолара. Төһө да бастыҥ доҕордуу судургу сыһыаннаспыт иһин доҕору дэбдэтии эбэтэр хайҕаан син биир тэлиэгэ хаамарыгар көлүөһэни угунуохтаан биэрии наадалаан курдук наадалаах суол буолар. Мин бүппүт киһибин диэтэ князь Андрей. Мин туспунан тугу этиллиэй? Хата, эн тускунан кэпсэтиэххэ диэтэ кини саҥата суох олорбохтоот. Бэйэтин аралдьытынаары гыммытыттан бэйэтэ да мичээрдээн кэбиһэн баран. Кини ол мичээрдээбититтэн Пьер сирэйэ үөрэн күлүмүрдүү түстэ. Ол мин туспунан туох кэпсэтиитэ баар буолуой диэтэ Пьер туох да кыһалҕата суох көрүдьүөс мичээринэн амайан олорон. Мин диэн кимминий? Киһи сокуоннайа суох буолабын. Уонна эмискэччи ыгыллан катаран хаалла. Кини итини бэркэ дьиппинийэн күүһүн түбүнэн баран эттэ быһыылаах. Аата-суола, үбэ-баайа суох киһибин. Уонна баран дьиҥэ, кини дьиҥэ диэн тугун эмиэ кыайан ситэ эппэтэ. Мин билиҥҥитэ көҥүлбүн, ол миэхэ үчүгэй. Ол гынан баран туохтан саҕалыахпын билбэппин. Эйигин кытта олохтоон сүбэлэһиэхпин баҕарбытым. Кинээс Андрей кинини эйэҕэс хараҕынан одуулаһан олордо, ол эрээри доҕордуу эйэҕэстик көрбүт хараҕар ханныгын да иһин Пьертан ордуктук сананара биллэр этэ. Биһиги эйгэбитигэр соҕотох эн эрэ дьиҥнээх киһи буоларыҥ быһыытынан мин эйигин ордук күндүтүк саныыбын. Эйиэхэ үчүгэй, тугу сөбүлээбиккин талан ыл, ол барыта син биир. Эн ханна да үчүгэйдик сылдьыаҥ, биири эрэ тулар. Ити Курагиннарга сылдьаргын уурат, ити олоххун бырах, ити араастаан айаҕаланыы, ити гусаардыы тутта сатыы, эҥин араас дьаабы барыта эйиэхэ букатын табыгаһа суохтар эбээт. Хайыахпыный доҕоччугум, дьахталлар, диэтэ Пьер саннын тылбыччы туттан кэбиһэн баран. Дьахталлар. Өйдөөбөтүм, диэтэ Андрей. Сиэрдээх дьахталлар тустара туспа, оттон ити Курагин дьахталларын дьахталлары уонна арыгыны дьэ итини мин сатаан өйдөөбөппүн. Пьер кинээс Василийга олорор, кини уолун били кинээс Андрей эдьиийигэр холбооннор көннөрөөрү гынар киһилэрин дьалхааннаах олоҕор кыттар. Эн маны иһит эрэ, диэтэ Пьер, саҥа үтүө санаа күлүм гыммытын курдук. Ити туһунан мин олохтоон санаабытым өр буолла. Итинник олорон мин туохха да кыайан сорунуо, тугу да кыайан эргитиэ, өйдүө суохпун. Төбөм ыалдьар, харчым һоох. Бүгүн эмиэ ыҥырбыта, кыайан барыа суохпун. Аны барбат буолуом диэн үтүө тылгын аҕал. Үтүө тылым. Пьер доҕоруттан тахсарыгар түүн икки чааска барбыт этэ. Петербург бэс ыйынааҕы күлүгэ суох сырдык түүнэ. Пьер дьиэтигэр бараары оспуоччук коляскатыгар олордо, ол гынан баран чугаһаан истэҕин аайы бу киэһээҥҥи кэмҥэ эбэтэр сарсыардааҕа маарынныыр түүн кини кыайан утуйуо суоҕун улам билинэн барда. Иччитэхсийбит уулусса ыраахха диэри көстөр Анатолий Курагиҥҥа бу киэһэ мунньуста үөрүйэх хаартыһыттар кэлиэхтээхтэрин, ол кэнниттэн кини бэркэ сөбүлүүр көрүнэн бүтэр арыгылааһын буолуохтааҕын барытын Пьер өйдүү саныы истэ. Курагиҥҥа барбыт киһи бэрт да буолуо эбит дии санаат кини аны Курагиҥҥа сылдьыа суох буолан кинээс Андрейга үтүө тылын биэрбитин өйдүү оҕуста. Ол гынан баран били кытаанах санаата суох диэн ааттанар дьон үгэстэринэн үөрэнэн хаалбыт дьалаана суох олоҕун аны биирдэ олоро түһэн наһаа баҕаран тиийэн кэллэ, онон барар буола охсон хаалла. Кинээс Андрейга тылбын биэриэм иннинэ барыах буолан кинээс Анатольга тылбын биэрэн турабын, онон кинээс Андрейга биэрбит тылым туох да суолтата суох диэн өй киниэхэ көтөн түстэ. Уһугар тиийэн сарсын баҕар өлөн дуу, туох эмэ уһулуччулаах суолга түбэһин дуу хааллахпына, ханнык да үтүө мөкү тыллар миэхэ наадата суох буола түһүөхтэрэ. Онон ити үтүө тыллар өстөр диэн туох да чуолкай быһаарыта суох суоллар буолаллар диэн санаата. Итинник санаалар Пьер өйүгэр үгүстүк киирэннэр ылыммыт суолларын сылыктааһыннарын барытын сотон кэбиһэн иһэр этилэр. Кини Курагиҥҥа барда. Гвардейскай ат сэриитин казармаларын таһыгар Анатолий олорор улахан дьиэтигэр тиийэн, сырдаан турар кирилиэһинэн тахсан, аһыллан турар аанынан киирэн кэллэ. Аан хоско ким да суох эбит, кураанах бытыылкалар, плащтар, холуоһалар ыһыллан сыталлар, арыгы сытан кылыйар, ыраах дьон кэпсэтэрэ ким эрэ кыланара иһиллэр. Оонньоон киэһэ аһылыгы аһаан бүтэн бараннар дьон өссө тарҕаһа иликтэр эбит. Плаһын туора илгэн кэбиһэн баран Пьер маҥнайгы хоско киирбитэ, аһылык тобоҕо тардыллыбыт хаалбыт, биир лакей ким да көрбөтө буолуо диэн ыстакааннарга ордон хаалбыт арыгыны иһэ турар эбит. Үһүс хоско ырычаахтаһыы, Пьер билэр дьоно алларастаан күлсэллэрэ, хаһыытаһаллара уонна эһэ ырдьыгыныыра иһиллэр. Аҕыс-сэттэ эдэр дьон аһыллан турар түннүккэ үмүөрүспүттэр. Үс киһи эһэ оҕотун кытта булумахтаһар, биирдэстэрэ ол эһэни сыабынан сиэтэ сылдьан доҕорун куттуур. Стивенс мөһөөҕү уурабын диэн биир киһи хаһыытыыр. Хата эн көмөлөһүмэ диэн хаһыытыыр атын киһи. Оттон мин Долоховка уурабын диэн хаһыытыыр үгүстэрэ. Курагин, араартаа, ээ бу эһэни быраҕыҥ эрэ манна сакылаат буолан эрэрдии. Эн биир тыынынан иһиэхтээххин, инньэ гымматыҥ да сүүттэрэҕин диэн хаһыытыыр төрдүстэрэ. Яков, аҕал бытыылката, Яков! диэн хаһыытаата дьиэлээх тойон соҕотох чараас ырбааҕын кэтэн баран уолун нэлэккэйдэнэн кэбиспит, үрдүк уҥуохтаах үчүгэй дьүһүннээх киһи дьон ортотугар туран «Тохтооҥ эрэ тойоттор, бу Петруша тиийэн кэллэ дии, доҕоччугум ооккото» диэбитинэн ол киэһэ Пьерга ол киһи Пьергэ эргиллэ түстэ. Биир ып-ыраас халлаан күөҕэ харахтаах, уҥуоҕунан үрдүгэ суох киһи бу итирик дьон муҥхаалларын ортотуттан дьиибэ өлүөр куолаһынан түннүктэн хаһыытаата: «Манна кэлэн сакылааты араара оҕус, бу Анатолий кытта бииргэ олорор Семеновскай офицер ааттаах хаартыһыт уонна иирээннээх Долохов диэн киһи этэ». Пьер мичээрдээбитин эргиччи көрүөлүү турда: «Мин тугу да өйдөөбөппүн, туох буолла?» диэтэ кини. «Тохтоон, кини итиригэ суох. Бытыылката аҕала охсуҥ диэбитинэн Анатолий остуолтан ыстакааны сулбу тардан ылла да Пьергэ тиийэн кэллэ. Туох ханнык иннинэ арыгыта ис. Түннүккэ мунньустан үөмэхтэһэ турар дьон саҥатын иһиллээбитинэн кинилэр кинилэри сүүһүн аннынан одууласпытынан Пьер ыстакаантан ыстакааны утуу-субуу испитинэн барда. Анатолий киниэхэ арыгыны кутан биэрэ-биэрэ Долохов үһүс мэндиэмэн түннүгүнэн икки атаҕын таһырдьа намылытан олорон биир бытыылка ром арыгыны бүтүннүүтүн иһэн кэбиһэргэ Англия манна баар морягын Стивенси кытта сакылааттаспытын кэпсээтэ. Чэ, бүтүннүүтүн ис, диэтэ Анатолий тиһэх ыстакааны уунан туран. Иһэр иккинэ ыытыам суоҕа. Суох, түксү, диэтэ Пьер уонна Анатолий халбарыччы анньан түннүккэ барда. Долохов англичанины илиититтэн тутан туран ордук Анатолийлаах Пьергэ туһаайан сакалаатын услуобуйатын ыраастык чуолкайдык эппитинэн барда. Долохов куударалаах баттахтаах, сырдык күөх харахтаах орто уҥуохтаах киһи. 25 саастаах сатыы сэрии офицерын үгэһинэн бытык үүннэриммэтэх, онон сирэйин саамай уһулуччулаах өттө айаҕа бүтүннүү көстө сылдьар. Кини уостарын ыпсыыта сүрдээх уустуктук иэҕиллэн сылдьар. Үөһээ уоһун уһуга аллараа уоһун чиҥ этигэр сытыы ытыһа ытаһа курдук супту тирэнэн кэбиспит, ол икки өттүнэн муннуктаан хайдах эрэ мэлдьи икки аҥыты мичээрдээбитинэн сылдьар курдук көстөр. Ити барыта холбоһон ордук тыйыс, баламат өйдөөх көрүүтүн кытта түмүллэн киһи хараҕа хайаан да кини сирэйигэр хатанар киһитэ. Долохов баайа суох туох да билсиитэ суох киһи. Анатолий уонунан тыһыынчанан үргэҥниир киһи буоларын үрдүнэн Долохов кинини кытта бииргэ олорон бэйэтин сатаан туттар буолан Анатолий бэйэтэ даҕаны кинилэр Билсэр дьонноро бары даҕаны Долоховы Анатоллааҕар ордук ытыктыыллар. Долохов араас оонньууларга барытыгар оонньоон иһэр уонна барыларыгар кэриэтэ сүүйэр. Төһө да испитин иһин өйүн хаһан да сүтэрбэт. Курагиннаах Долохов ити кэмҥэ Петербург сэлээччэхтэрин ортолоругар аатырбыт дьон этилэр. Бытыылкалаах рому аҕала оҕустулар, түннүк холуодатын тас бүүрүгэр тахсан олорору мэһэйдиир арааманы икки лакей тула үөмэхтээн турар тойоттору сүбэлээн хаһыытаһалларыттан ыгылыйар, дьулайар быһыылаахтык туттан-хаптан алдьатан булумахтастылар. Анатолий хотоойутук туттан түннүккэ тиийэн кэллэ. Кини тугу эмэ алдьатыан кээһэтиэн баҕарда, лакейдары халбарыччы анньыталаан кэбиһэн баран арааманы тардыалаата да араамата кэлбэтэ, тааһа тааһы үлтүрүттэ. Мэрэ, күүстээх киһи эн диэтэ кини Пьергэ. Пьер араама туорайыттан харбаан баран тарта да тыас бачыгыр гына түстэ дууп арааманы көтүрү тардан ылла. Барытын киэр гынаттаан баар миигин тутуста дии сылдьыахтар диэтэ Долохов. Англичанин киһиргиир ээ, үчүгэй буолбат дуо диэтэ Анатоль. Үчүгэй диэтэ Пьер сарсыардааҥҥы уонна киэһээҥҥи имнэр холбоһоннор сырдаабыт халлаан көстөн турар түннүгэр бытыылкалаах рому туппутунан тиийэн эрэр Долоховы одууласпытынан. Долохов бытыылкалаах рому туппутунан түннүккэ ойон таҕыста. «Истиҥ!» диэн хаһытаата кини, түннүк холуодатыгар тахсан хос диэки эргиллэн туран. Бараах бардылар. «Мин сакалааттаабын, англичанин өйдөөтүн» диэн кини французтуу саҥарар гынан баран бу тылынан өччө үчүгэйдик саҥарбат эбит. «Биэһуон империалга сакалааттаабын, эбэтэр сүүс буоллун дуу?» дии оҕуста кини англичаниҥҥа. «Суох, биэһуон буоллун», диэтэ англичанин. «Үчүгэй, биэһуон империалга, бытыылка рому айахпыттан араарбакка эрэ бүтүннүү иһэн кэбиһэбин, түннүк кэннигэр бу манна төҥкөйөн түннүк тас өттүнээҕи ньыла бүүрүгүн ыйда. Манна олорон уонна туохтан да тутуспакка эрэ оннук дии саамай сөп диэтэ англичанин. Анатолий англичаниҥҥа эргиллэн кини фрагын тимэҕиттэн харбаан баран үөһэттэн таҥнары өҥөйөн туран англичанин уҥуоҕунан намыһах киһи сакалаат условиятын англиялыы эттэ. Тохтоо диэн хаһыытаата Долохов дьону болҕотоору бытыылкаларын Бытыылканан түннүгү тоҥсуйа-тоҥсуйа тохтоо, Курагин, иһистиҥ эрэ, атын киһи мин курдук оҥордоҕуна, мин сүүс империалы биэрэбин, өйдөөтүгүт дуо? Англичанин ити саҥа сакалаат условиятын ылынара ылыммата биллибэт гына төбөтүн кэҕис гыннарда, англичанин барытын өйдөөбүтүн биллэрээри кэҕилдьийэ сат сатыырын үрдүнэн Анатоль киниттэн араҕан биэрбэтэ. Долохов тылын кини англиялыы тылбаастыы турда. Бу киэһэ дэлби сүүйтэрбит хатыҥыр Лейс гусар уол түннүккэ тахсан баран аллараа диэки өҥөйөн көрдө. Уу, уу, уу диэтэ кини түннүк аннынааҕы тротуар тааһын одуулаһан туран. Тохтоо! Долохов бардьыгынаабытынан офицеры сулбу тардан ылбыта. Анарааҥыта шпораларыттан иҥнэн хос иһигэр көнтөрүктүк ыстанан түстэ. Ыларга үчүгэй гына бытыылканы түннүк холуодатыгар туруоран баран Долохов сэрэхтээхтик туттан аргыый түннүккэ таҕыста. Икки атаҕын таһырдьа намылытан олорон икки илиитин быластаан түннүк кытыыларыттан тутуһан халбаҥнаан олоҕун булунна уонна илиилэрин ыһыктан икки өттүнэн сыҕарыҥнаата. Онтон бытыылкатын ылла, букатын сырдыгын үрдүнэн Анатолий икки чүмэчини аҕалан түннүк холуодатыгар туруортаата, Дуолахап үрүҥ ырбаахылаах көхсө уонна куударалаах төбөтө икки ойоҕоһуттан сырдаата. Бары тугу да саҥарбакка мичээрдии бары түннүккэ чоҕустулар англичанин инники турда Пьер тугу да саҥарбакка мичээрдии турда. Сааһынан барыларыттан аҕа биир киһи куттаммыт кыыһырбыт дьүһүннэнэн эмискэччи түннүккэ сулбу хааман тиийээт Долоховы ырбаахытыттан харбаан ылаары гынна. «Туох акаары быһыытай бу, тойоттор үлтү түһэн өлүөҕэ» диэтэ ол арыы көссүө киһилэрэ. Анатолий ол киһини тохтотон кэбистэ. «Тыытыма, соһутаҥҥын дьэ кырдьык өлөрүөҥ ээ Оччоҕо хайдаҕый, ээ? Долохов эмиэ сыҕарыҥнаан икки илиитин быластаан, түннүк икки кырыытыттан тутуһан баран кэннин хайыста. Аны ким эмэ миэхэ сарбаҥнаатаҕына, мин бэйэтин манна ылан быраҕыам, диэтэ кини ньимиччи туттубут чараас уостарын быыһынан бытааннык сыыйан. Чэ, чэй, диэтэ эмиэ көнөн илиилэрин ыһыгынна, бытыылканы ылан уоһугар тиэртэ уонна төбөтүн хантатан баран аҥар илиитинэн өрө уунан хос иһин диэки өртүн ыараатыннарда. Биир лакей таас бытархайын хомуйа сылдьан тохтоон нүрүччү туттуммутунан түннүгү уонна Дуолахов көхсүн тонулуппакка одуулаһан турда. Анатолий хараҕын дьиэгинэччи көрбүтүнэн чинэччи туттан турда. Англичанин уоһун боллоппутунан ойоҕостон туран одуулаһар, били буойсаары гыммыт киһилэрэ хос муннугар сүүрэн тиийэн дьыбааҥҥа сытан баран улаҕа диэки хайыһан кэбистэ. Пиер сирэйин саба тутунна, кини уолуйбут, дьулайбыт дьүһүннээҕин үрдүнэн маҥнай мөлтөхтүк мичээрдээбитэ уларыйбакка сирэйигэр тохтоон хаалбыт. Ким да саҥарбата, онтон Пиер хараҕыттан илиитин дьэ араарынна, Дуолахов уруккутун курдук олорор эбит, арай төбөтүн ордук хантаччы туттубут да куударалаах кэтэҕэр бааҕытын саҕатыгар сыстыбыт бытыылкалаах илиитэ титирэстээбитинэн дьиппинийбитинэн улам өрө күөрэйэн эрэр эбит. Бытыылка кураанахтанан истэҕин аайы улам өрө күөрэйэн Дуолахов төбөтүн тиэрэ баттаан иһэр быһыылаах. Эчи тугун баҕас өрөй дии санаата Пиер. Кини санаатыгар чаас аҥарыттан ордук ааһарга дылы буолла, онтон Дуолахов көхсүнэн кэннин диэки дьигис гынна, илиитэ ыксаабыт курдук титирэстээтэ, ол дьигиһиитэ кинини ньыла бүүрүккэ олорор бэйэтин бүтүннүү сыҕарыс гыннаран кэбистэ. Кини бүтүннүү сыҕарыс гынна, илиитэ төбөтө өссө ордук титирэстээтилэр, биир илиигэ илиитэ түннүк холуодатыттан харбаары өрө күөрэйэн тахсан баран төттөрү санньыйан түстэ. Пьер хараҕын аны хаһан да аһыа суох курдук санаан эмиэ быһа симэн кэбистэ. Онтон бары хамсаан кэлбиттэрин биллэ, көрө түспүтэ Дуолахап түннүк холуодатыгар турар эбит, сирэйэ кубарыйан хаалбыт гынан баран улаханнык сэргэхсийбит кураанах. Бытыылканы англичаҥҥа илгэн кэбиспитин анарааҥыта сүр мэҥэстик хабан ылла, Дуолахап муостаҕа ыстанан кэбистэ, киниттэн ром сыта аҥкылыйар. Олус бэрт, маладьыас, дьэ ити аата сакалаат, букатын абааһы киһигин доҕор дэһэн, онтон-мантан хаһыытас хаһыытыыллар. Англичанин саппыйатын ылан харчы аахта. Дуолахап түрдэччи туттан баран саҥата суох турда, Пьер түннүккэ ойон таҕыста. Тойоттоор, миигин кытта ким сакалааттаһар? Мин итини, мин эмиэ итини оҥоробун, диэн хаһыытыы оҕуста кини. Сакалаат да наадата суох, бытыылката аҕалтар, мин оҥоробун, аҕалтар. Буоллун, буоллун, диэтэ Дуолахов мичээрдээбитинэн. Иирдиҥ дуу эн тугуй, ким эйигин ыытыай? Оннооҕор кирилиэскэ мэйиҥ эргийэр буолбат дуо дэһии буолла онтон-мантан. Мин иһэбин, бытыылкалаах Рома аҕал, диэн хаһыытаабытынан Пьер булгуччу уонна итириктик олох маһы охсон кэбистэ да түннүккэ ыттыбытынан барда. Илиититтэн харбаан ыллылар, киһилэрэ күүһэ бэрт буолан биир чугаһаабыт киһини ыраах тэмтэрийэ түһүөр диэри антаҕанньан кэбистэ. Суох! Туох да иһин тохтуо суоҕа. Бэйи мин кинини албыннаан көрүм, диэтэ Анатоль. Тохтоо эрэ мин сакалааттаһабын гынан баран сарсын буоллун. Билигин хата бара охсуохха. Барыах, барыах, Мишканы эмиэ илдьэ барыахха, диэн Пьер хаһыытыы түстэ. Уонна эһэни харбаан ылан өрө көтөҕөн ыга кууспутунан хос иһигэр эргичийбэхтээн барда. Анна Па Хэттис Анна Павловна Шерер биэчэригэр көрсөн княгиня Друбецкая соҕотоҕун соҕотох оҕотун Борис туһугар көрдөһүүтүн князь Василий ылынан көмөлөһүөх буолбут тылын толорбут. Борис туһугар көрдөһүү ыраахтааҕыга тиийбит, онон кинини атыттартан ордук чорботон гвардияҕа көһөрөннөр Семеновскай полк прапорщига оҥорбуттар. Оттон адьютанынан эбэтэр Кутузов ыксатыгар сылдьар киһинэн Анна Михайловна төһө эмэ кыһана мөхсө сатаабытын үрдүнэн Париһы син биир анаабатахтар. Анна Павловна биэчэрин кэнниттэн сотору буолаат Анна Михайловна Москваҕа төннөн тохтуур ыалыгар бэйэтин баай урууларыгар Ростовтааҕы Ростовтаахха быһа тиийбитэ. Кини умсулҕаннаах оҕото сабыс-саҥа армия прапорщига буолаат, гвардия прапорщига буола охсубут Бореньката оҕо эрдэҕиттэн Ростовтааҕы Ростовтаахха иитиллэн сылы-сылынан кинилэргэ олорор этэ. Гвардия Петербургтан атырдьах ыйын уон күнүгэр хоҥнубут, оттон Борис буоллаҕына куорма таҥаһын тэринээри Москваҕа баран гвардияны аара Родзивилов суолугар ситиэхтээх эбит. Ростовтааҕы икки Наталья ийэлэрин уонна кыра кыыстарын ааттарын бырааһынньыга буолбута. Ростов, Ростовтааҕы. Аха. Графиня Ростова. Поварской уулуссаҕа баар, Москваҕа ким барыта билэр, улахан дьиэтигэр эҕэрдэлиир дьон суксуруһуннара көлүллүбүт аттардаах карета сыарҕаларынан сарсыардаттан быыстала суох кэлэ-кэлэ баран истилэр. Графиня кэрэ дьүһүннээх улахан кыыһын уонна быыстала суох солбуһан иһэр ыалдьыттарын кытта гостинай хоско олорор. Графиня 45-тээх, хастаах, 12 оҕону төрөтөн улаханнык илистибит быһыылаах, илиҥҥи норуоттарга маарынныыр уҥуох сирэйдээх дьахтар этэ. Сэниэтэ суох буолан бытааннык хамсанара, саҥарара кинини ытыктатар, кини гына боччумнаах көрүҥнүүрэ. Княгиня Анна Михайловна Друбецкая дьиэлээх киһи быһыытынан манна бииргэ олорсон ыалдьыттары сырытыннарарга, кинилэри кытта сэһэргэһэргэ көмөлөһөрө. Эдэрдэр ыалдьыттары көрсөргө кыһаммакка түгэх хосторго сылдьаллара. Граф ыалдьыттары көрсөр, атаарар барыларын эбиэккэ ыҥырар. Улаханнык улаханнык махтанабын эйиэхэ, доҕоччугум. Бэйэтиттэн үрдүктүк да, намыһахтык да турар дьоҥҥо барыларыгар кыратык да араарбакка эрэ доҕоччугуом дэтэлээн иһэр. Бэйэм да туспар ааттара кэлбит күндү дьонум да туһугар хайаан да эбиэттии кэлээр, мин хоргутуоҕум доҕоччуок. Дьиэ кэргэним бүтүннүүтүн аатыттан ис сүрэхпиттэн көрдөһөбүн, доҕоччуок. Сэргэх ыраастык хоруммут эттээх сирэйин биирдик туттан киһи илиитин биир тэҥ чиҥник бобо тутан баран дьоҕустук сүгүрүйэн кэбиһэ-кэбиһэ кимиэхэ да барытыгар араарбакка уонна уларыппакка эрэ этитэлээн иһэр. Биир ыалдьыты атааран баран граф гостинайга баар ыалдьытыгар төннөр, кириэһилэтин чугаһатын олорунан кэбиһэр уонна дэлэйдик олорорун таптыыр, сатаан олорор киһи быһыытынан туттан, икки атаҕын эрчимнээхтик аччаччы соҕус үктэнэн, икки илиитинэн тобуктарыттан тайанан баран, боччумнаахтык биэтэҥнээмэхтиир, күн-дьыл хайдах буоларын туһунан таайыытын кэпсиир, доруобай доруобуйа туһунан сүбэлэһэр, ардыгар нууччалыы, ардыгар сүрдээх олорхотук да буоллар бэрт хотоойутук французтуу саҥарар уонна эмиэ туран сэдэх маҕан баттаҕын тараҕайын саба көннөрүнэ-көннөрүнэ чэхчи илистибит көрүҥнэннэр даҕаны эбээһинэһин кытаанахтык толорор киһи быһыытынан ыалдьыттарын атаара барар. Ардыгар аан хостон төннөн иһэн сибэкки хоһун уонна официант хоһун ааһыталаан улахан мраморнай саалаҕа киирэн кэлэр, онно 80 ыалдьыт аһыыр остуолун тардан эрэллэр, үрүҥ көмүс уонна фарфор иһити хомуоһу киллэрэн остуоллары сыҕарыталыы Камчат Камчатнай сабыылары остуолларга тэнитэ сылдьар официант дьону одуулаһа-одуулаһа дьиэтин-уотун, дьыалатын барытын тэрийэр. Дмитрий Васильевиһы дворянины ыҥыран ылан этэр: «Чэ-чэ, Митенька, кытаат, барыта үчүгэй буоларыгар кытаат, сөп-сөп» диэмэхтиир кини тэптил Тэнитиллибит сүүнэ улахан остуолу биһирээн одууласпытынан туран, кылаабынайа иһити-хомуоһу тардыы буолар, ону өйдөөн кэбис уонна дуоһуйа үөһээ тыынан кэбиһэ-кэбиһэ эмиэ гостинайга киирэр. Мария Львовна Карагина кыыһыныын кэллилэр. Графиня ханна эмэ бардаҕына илдьэ сылдьар сүүнэ улахан киэптээх таһаалаах лакейын киирэн биллэрэн бөөҕүнээтэ графиня толкуйдаан олорбохтоон баран Эрин мэтириэтэ ойууламмыт кыһыл көмүс холтуунуттан табах ылан сыҥсыйда: «Бу сылдьыылар миигин олус да илиһиннэрдилэр» диэтэ кини. «Чэ, кинини эрэ сырытыннаран баран уурайыам, тэбиэһэ бэрт киирэргэ көрдөс» диэн, дьэ миигин ситэри бүтэриҥ диэх айылаах хомолтолоох куолаһынан лакейга эттэ. Үрдүк уҥуохтаах этиргэн толуу көрүҥнээх хотун мичээрдээбит төгүрүк сирэйдээх кыыһын кыыһын кыыһыныын былааччыйалара суугунаабытынан гостинайга киирэн кэллилэр. Олус өр буолла. Графиня Барахсан ыалдьаахтаабыт этэ. Разумовскайдар баалларыгар графиня Апраксина «Мин олус үөрбүтүм» диэн балааччыйа суугунун олох мастар сыҕарытыллар тыастарын кытта бииргэ дьахталлар бэйэ-бэйэлэрин ситэ саҥардыбакка омуннурар саҥалара өрө күөрэйдэ. Кэпсээн Аҕырыырын аҕай кытта ойон туран былааччыйанан суугунуу түһээт, «Олус, олус үөрэбин, маама доруобуйата графиня Апраксина» диэн саҥарбахтаан кэбиһэргэ уонна эмиэ былааччыйанан суугунаабытынан аан хоско тахсан сону дуу, плааһы дуу кэтэн бара охсорго аналлаах кэпсэтии саҕаламмытынан барда. Куорат улахан сонунун туһунан Екатерина ыраахтааҕы саҕана дьүһүнүнэн аатырбыт, биллэр баай кырдьаҕас граф Безухов ыалдьыбытын уонна кини сокуоннайа суох уола Пьер Анна Павловна Шерер биэчэригэр олус табыгаһа суохтук туттубутунан туттубутун туһунан кэпсэтии буолла. Граф эрэйдээҕи мин аһынабын доруобуйата куһаҕанынан үрдүгэр аны ол уолуттан хоргутуута дьэ букатын иэдэтиэҕэ. Ол тугуй дии түстэ графиня. Граф Безухов туохтан хоргутуохтааҕын туһунан бүгүн арааһа 15-ти истибит эрээри билбэтэх киһи буолан хаалла. Аныгы иитиилэр ити баар кыраныысса таһыгар бэйэтэ талбытынан сылдьан кэлэн баран Петербургтан олус ынырык суоллары оҥортоон полиция үүрэн таһаарбыт дииллэр диэтэ ыалдьыт хотун. Тугун сүрэй, диэтэ графиня. Кини куһаҕан дьону булан доҕордоһор үһү, диэтэ Анна Михайловна кэпсэтиигэ кытынна. Князь Василий уола биир Долохов диэн киһи уонна кини буоланнар араастаан дьаабыламмыттар. Онон иккиэн түбэспиттэр, Долоховы саллаакка түһэрбиттэр, Безухов уолу Москваҕа көскө атаарбыттар. Анатоль Курагин дьыалатын буоллаҕына аҕата хайдах эрэ намырата сатаабыт, ол эрээри кинини да Петербургтан үүрбүттэр. Чэ бэйи ол тугу оҥорбуттар үһү диэтэ графиня. Букатын ороспуонньук дьоннор үһү, ордук Долоховтара, диэтэ ыалдьыт хотун. Мария Ивановна Долохова оҕото итиччэ ытыктабыллаах хотун оҕото буолар. Уонна тугуй, санаан көрүҥ эрэ, үһүөн хантан эрэ эһэни булбуттар, ол баҕайыларын бэйэлэрин кытта каретаҕа олордон артыыс дьахталларга барбыттар, буойаары полиция сүүрэн кэлбит, квартальнайы тутан ыланнар эһэ көхсүгэр тиэрэ кэлгийэн кэбиһэн баран эһэлэрин муойка үрэххэ ыыппыттар. Эһэлэрэ квартальнайы сүкпүтүнэн харбыы сылдьыбыт. Квартальнай дьэ үчүгэй сирэ харах буоллаҕа буолуо диэн хаһыыра түһээт граф күлэн алларастаата. Бу алдьархайы көрүҥ эрэ граф он эн өссө күлэҕин дуу? Уонна хотуттар бэйэлэрэ да туттуммакка күлүстүлэр. Ол сордооҕу араччы быыһаан ылбыттар үһү диэтэ ыалдьа хотун. Граф Кирилл Владимирович Безуховпыт оҕото ол курдук көрүлүүр үһү. Эбэн эттэ. Олус үчүгэйдик иитиллибит улахан өйдөөх киһи үһү диэн кэпсиир этилэр. Омук сиригэр иитиллибитэ буоллаҕа ол. Кини төһө да баайын иһин манна ким да кинини сырытыннарыа суоҕа диэн эрэнэ саныыбын. Миэхэ билиһиннэрэ аҕалаары гыммыттара, ону мин булгуччу аккаастаан кэбиспитим. Хайа кыргыттардаахпын дии. Тугу да истибэтэҕэ буола охсубут кыргыттартан киэр хайыһан баран графиня ыйытта. Ол эдэр киһини эн тоҕо оччо баай диигин? Граф Безухов сокуоннайа суох эрэ оҕолордоох буолбат дуо? Пьер даҕаны сокуоннайа суох курдук дии. Ыалдьыт сапсыйан кэбистэ. Сүүрбэччэ сокуоннайа суох оҕолордоох буолуо дии саныыбын ээ. Княгиня Анна Михайловна киэҥ билсиилээҕинэн уонна үтүөлэр олохторун бүтүннүү билэрин көрдөрөөрү быһыылаах кэпсэтиигэ холбосто. Дьиҥэ маннык диэтэ кини боччумнаахтык уонна эмиэ ботугуруу былаан. Граф Кирилл Владимирович быһыыта-майгыта биллэр киһи, оҕолорун ахсаанын да билбэтин ол гынан баран Пьер кини тапталлаах уола. Оҕонньор былырыыҥҥа диэри үчүгэй да этэ, диэтэ графиня. Киниттэн ордук үчүгэй дьүһүннээҕэр киһини мин көрбөтөҕүм. Билигин олус уларыйбыт, диэтэ Анна Михайловна. Мин маны этиэхпин баҕарабын диэн кини салгыы саҥаран барда. Ойоҕунан буоллаҕына, имениета барыта князь Василийга тиксиэхтээх. Ол гынан баран Пьера аҕата олус таптыыр. Кини иитиллиитигэр улаханнык кыһанар этэ. Кини туһунан ыраахтааҕыга суруйбута. Онон кини өллөҕүнэ, Оҕонньор туруга олус куһаҕан үһү, онон хаһан баҕарар өлөн да хааллаҕына көҥүлэ үһү. Петербургтан Лорен кэлбит, кини баһаам баайа дуола Пьердаах князь Василийтан хайаларыгар тиксэрэ биллибэт. 40 тыһыынча дууһа бас билэр бааһынайдара уонна мөлүйүөнүнэн үбэ. Мин ону олус бэркэ билэбин. Князь Василий бэйэтэ миэхэ этэн турар. Кирилл Владимирович даҕаны ийэбинэн төрүт таайым буолар ээ. Боряны да сүрэхтээн турар диэтэ кини. Онуоха өссө улахан суолтаҕа уурбат киһи курдук туттубута буола-буола. Князь Василий бэҕэһээ Москваҕа кэлбит сурахтааҕа ревизия оҥоро баран иһэр диэн миэхэ эппиттэрэ диэтэ ыалдьыт. Да, ол эрээри манна диэн эттэххэ, диэтэ графиня, кини граф Кирилл Владимирович ыараханнык ыалдьыбытын истэн, дьиҥэ киниэхэ кэлэн баран оннук этэн эрдэҕэ буолуо. Ол эрээри доҕоччугум дьэ көрүдьүөс быһыы буолар эбит. диэтэ граф уонна кырдьаҕас ыалдьыт хотун кини саҥатыгар кыһамматаҕыттан кыргыттарга эргилиннэ. Квартальнай дьэ үчүгэй сирэй-харах буоллаҕа буолуо дии саныыбын ээ мин. Уонна эһэҕэ тиэрэ кэлгиллибит квартальнай икки илиитинэн хайдах сараҥнаабытын өйдөөн көрө-көрө үчүгэйдик аһаабыт өссө ордук үчүгэйдик испит дьон күлэр быһыыларынан толору этэ-сиинэ дьигиһийээр диэри күлэн быһыгыратта. Дьэ онон баһаалыста бүгүн биһиэхэ эбиэттии кэлиҥ диэтэ кини. Ахсыс Саҥата суох олорбохтоотулар. Графиня эйэҕэстик мичээрдээбитинэн ыалдьытын одуулаһан олордо гынан баран, ыалдьыта сибилигин да туран баран хааллаҕына кыратык да хомойуо суоҕун кистээбэттик тутунна. Ыалдьыт хотун кыыһа ийэтин диэки ыйытардыы көрө-көрө былаачыйатын көннөрүммэхтээн эрдэҕинэ Тиллиһэ хостон хас да эр киһи уонна дьахтар атаҕын тыаһа ааҥҥа сүүрэн тигинэһэн кэллилэр. Олох маһы түҥнэри көппүт тыастара иһилиннэ, онтон уон үстээх кыыс оҕо кыыс оҕо кылгас кисиэнньэ дьууппатыгар тугу эрэ сөрүү туттуммутунан эмискэччи ойон киирэн хос ортотугар тохтуу түстэ. Кини сүүрбүт күүһүттэн кыайан тохтообокко алҕас ойон киирдэ быһыылаах, кини кэнниттэн ааҥҥа кыһыл саҕалаах студент, гвардия офицера, уон биэстээх кыыс уонна оҕо курточка оһонун кэппит тэтэркэй имнээх этиргэн уол оҕо баар буолан хааллылар. Граф ойон туран хаадьаҥнаабытынан икки илиитин даллатан сүүрэн киирбит кыыһы күөйэ тутта. «Бу кэллэ!» диэн хаһытаабытынан күллэ. «Ха-ха-ха, кэлбит киһибит. Бу доҕоччугум аатын ылабыт». «Доҕоччуок, туох барыта кэмнээх буолар эбээт» диэтэ графиня тыыһырбыт буола-буола эн кинини олус атаахтатан эрэҕин диэн кэбистэ эригэр дорообо тукаам эҕэрдэлиибин мин эйигин диэн эттэ ыалдьыт хотун үчүгэйкээн доҕо диэн эбин эттэ кини ийэ хотуҥҥа эргиллэ охсон хара харахтаах киэҥ айахтаах дьүһүнүнэн үчүгэйэ суох гынан баран сүрдээх сэргэх кыыс оҕо олус түргэнник сүүрэн карсааны иһиттэн мүччүрүйэн тахсыбыт оҕолуу уҥуох сарыннардаах бураллыбыт куударалаах хара баттахтаах сыгынньах синньигэскээн харылардаах куруусубалаах панталончиктаах уонна аһаҕас башмак дуомнардаах кыракый атахтардаах кыра оҕотун ааһан баран кыыс хотун буоларыгар тиийэ илик кэрэ кэмигэр сылдьар кыыс эбит аҕатыттан куота көтөн ийэтигэр ыстанан тиийдэ да ийэтэ боччумнаан буойарыгар кыратык да кыһаммакка ийэтин мантилиятын куруусубат тыгар тэтэрбит сирэйин кистии туттан баран кыыс күлэн лаһыгыратта. Кини дьууппатын дуомугар суулуу тута сылдьар куукулатын сулбу тардан таһааран тугу эрэ быстаҕастык кэпсии-кэпсии күллэ. Көрөҕүн дуо, куукула, Мими, көрүҥ. Итинтэн ордугу Наташа кыайан саҥарбата. Киниэхэ туох барыта киһи күлүөн курдуга. Кини ийэтин түөһүгэр саба түһэн кэбиһэн баран күлэн чаҕаарыйбыта олус көрдөөх уонна күүстээх буолан бука бары оннооҕор тэппини көрбөт көрүҥнээх ыалдьыт хотун эмиэ күлэн барбыттарын бэйэлэрэ да билбэккэ хааллылар. Чэ, бар-бар, буобаҕайгын, киэр гын! Дьиэлээх хотун кыыһырбыта буола-буола кыыһын антах аста. Бу мин кыра кыыһым диэтэ кини ыалдьытыгар. Ийэтин куруусубалаах ысыҥкатыттан Наташа төбөтүн өндөтөн күлбүтүнэн уутуйбут хараҕын ийэтин аллараттан өрө көрөн одууласпахтаан баран эмиэ саба түһэн сирэйин кистээн кэбистэ. Ыалдьыт хотун дьиэлээхтэр ис сыһыаннала наһыыларын көрөн кэбиһэн баран ханнык эмэ кыттыыны бэйэтэ эмиэ ыллаҕына табыллар курдук буолла. Эдэрэ да оччугуом диэтэ кини Наташаҕа ити Мимии эн туоххунуй кыыһыҥ дуо? Ыалдьыт кыра оҕону кытта кэпсэтэр курдук саҥарбытын Наташа сөбүлүү истибэтэ. Кини ыалдьыт диэки боччумнаахтык көрөн кэбиһэн баран тугу да саҥарбата. Ити ардыгар эдэр көлүөнэ дьон Борис Борис офицер, княгиня Анна Михайловна уола, Николай студент, граф улахан уола, Соня граф сиэн балта уонна уон биэстээх кыыс уонна кыра Петруша граф кыра уола бары гостинайга тарҕаһан олордулар уонна сирэйдэригэр-харахтарыгар билигин да бүтүннүү өтөн көстөр сэргэхсийиилэрин көрдөрүн-нардарын сиэри таһынан таһаарымаары кыатана сатыыр кыһалҕаҕа киирдилэр быһыылаах. Сибилигин сүүрэн кэлиэхтэрин аҕай иннинэ сылдьыбыт түгэх хосторугар кинилэр манна баар куорат хобугун аһыытыаҕар күн-дьыл графиня Апраксина тустарынан кэпсэтиилэрдээҕэр быдан көрдөөҕү кэпсэппит дьон быһыылаахтар. Дөрүн-дөрүн хардарыта көрсүһэн кэбиһэллэр күлэллэрин бэрт арычча туттуналлар. Икки эдэр киһи студеннаах офицер оҕо эрдэхтэриттэн доҕордоһон улааппыт утаа-сабаа саастаах иккиэн үчүгэй дьүһүннээх гынан баран бэйэ-бэйэлэригэр маарыннаспат эбиттэр. Борис үрдүк уҥуохтаах, чачархай баттахтаах, холку уонна кэрэ сирэйигэр барыта нарын-намчы. Николай намыһах уҥуохтаах, куударалаах, бэрт дьэллэм сирэйдээх харахтаах эдэр киһи. Үөһээ уоһугар хара бытык торума саҥардыы бытыгыраан эрэр барытыгар дьулуурдаах уонна умсугутуулаах көрүҥнээх Николай гостинайга киирээт кытаран хаалла. Кини тугу эмэ саҥарыан баҕарар эрээри тугу саҥарарын булбат булбата чахчы биллэр. Борис буоллаҕына хата бэрт дөбөҥнүк холкутуйа охсон, ити мимии куукуланы бүтүн муруннаах эдэр кыыс эрдэҕинээҕитин билэбин, мин өйдүүрбүнэн 5 сыл иһигэр кини кырдьан буорайда уонна төбөтө бүтүннүү хайдан хаалла диэн бэрт холкутук уонна көрдөөхтүк кэпсээтэ. Саҥараат Наташа диэки көрдө. Наташа киниттэн түҥнэри хайыһан кыра быраата хараҕын быһыччы көрөн баран саҥата суох күлэн титирэстии олорорун көрдө, онтон тулуйбакка ыстанан кэбистэ да, быһыйкаан атахтарынан муҥунан сүүрэн хостон элэс гынан хаалла. Борис күлбэтэ. «Эн эмиэ барыахтаах этиҥ дуу, мама? Каретаҥ бэлэм дуо?» диэтэ Борис ийэтигэр мичээрдээбитинэн. «Даа, бар-бар, бэлэмнэт» диэтэ ийэтэ утары мичээрдээбитинэн. Борис оргууй тахсан Наташаны батыста, Суон уолчаан дьарыктана олорор дьыалата табыллыбатаҕар абаланан кыыһырбыт курдук туттан кэннилэриттэн сүүрдэ. Тохсус. Ыччат дьонтон графиня улахан кыыһыттан, кини балтытыттан 4 сыл аҕа буолан бэйэтин улахан киһи курдук туттар этэ уонна ыалдьыт хотун кыыһыттан ураты гостинайга Николай уонна сиэн балыс Соня хааллылар. Соня сип-синньиэс сүрдээх намчы быһыылаах тутуулаах харатыҥы кыыс оҕо этэ. Уһун кыламаннарынан күлүктэтэн сып-сымнаҕастык көрөн кэбиспит харахтаах, хойуу хара баттаҕын өрүнэн төбөтүн икки төгүл эргитэн ылбыт, сирэйэ уонна өссө ордук синньигэс гынан баран сүр нарын чиҥ чиҥ сыгынньах илиилэрэ уонна моонньо саһархайдыҥы өҥнөнөн көстөр этилэр. Хамсанара дэхситинэн, туттара-хаптара сымнаҕаһынан, имигэһинэн, албын соҕустук тардына-туттуна сылдьарынан барытынан кини үтүөкэн куоска булаары сылдьар, билиҥҥитэ арыы ситэ илик куоска оҕотун санатар этэ. Мичээрдээн эрэ уопсай кэпсэтиигэ кыттарын мичээрдээн эрэ уопсай кэпсэтиигэ кыттарын көрдөрөрүн ордук сиэрдээҕинэн ааҕар быһыылаах, ол гынан баран армияҕа бараары сылдьар сыганын сыҕанын Николайы уһун хойуу кыламаннарын аннынан олус кыыс оҕолуу имэҥнээхтик умсугуйан одуулаһар буолан кини мичээрэ кими да кыратык да кыайан албынныа суох быһыылаах. Гостинай хостон Бористаах Наташа курдук тахсан бардаллар эрэ бу үтүөкэн куоска оҕото бэл эрчимнээхтик ыстанан тиийэн Николайы кытта көрүлээбитинэн бараары олоро түспүтэ чахчы көстөр этэ. «Да, доҕоччугуом» диэтэ кырдьаҕас граф Николайы ыйбытынан ыалдьыкка эргиллэн бу киһи доҕоро Борис офицер буолбут. Бу киһи буоллаҕына доҕор быһыытынан киниттэн хаалсымаары гынар университетын уонна оҕонньору миигин быраҕан эрэр, байыаннай сулууспаҕа баран эрэр доҕоччугуом. Киниэхэ архив үлэтигэр миэстэ бэлэм, онон бүтэр этэ. Бу дьэ доҕордоһууну көрөн кэбиһиҥ, диэтэ граф ыйытардыы. Сэрии биллэриллибит дииллэр дии, диэтэ ыалдьыт. Диэбиттэрэ өр буолла, диэтэ граф. Эмиэ диэхтэрэ, диэхтэрэ да уурайыахтара. Бу дьэ доҕордоһуу, диэтэ кини эмиэ. Гусар буола баран эрэр. Ыалдьыт тугу этиэн билбэккэ төбөтүн хамсаппахтаан кэбистэ. Ончу да доҕордоһууттан буолбатах, диэн баран Николай туох эрэ сааттаах балырга түбэспит киһи курдук кытар гына түстэ. Букатын да доҕордоһууттан буолбат, көннөрү байыаннай сулууспаҕа дьоҕурдаахпын дии саныыбын. Кини сыгана кыыс уонна ыалдьыт кыыс диэки көрүтэлээн кэбистэ, иккиэн сөбүлүү мичээрдээбитинэн кинини одуулаһан тураллар. Бүгүн биһиэхэ Шуберт Павлоградскай гусарскай полк полковнига эбиэттиир. Манна сынньалаҥҥа сылдьыбыт сынньалаҥар сылдьыбыт уонна бу киһини илдьэ барар. Хайаныллыай, граф быһыыта бэркэ санаарҕаан сылдьар суолун туһунан оонньуу-күлэ саҥаран баран саннын тылбыччы туттунан кэбистэ. «Эн ыытыаххын баҕарбат буоллаххына, мин барыам суоҕа диибин эбээт, папенька», диэтэ уола. «Оттон байыаннай сулууспаттан атыҥҥа мин туохха да дьоҕура суохпун билэбин. Мин дипломат, чиновник буолбатахпын, тугу саныырбын сатаан кистээбэппин» диэтэ кини. Соня уонна ыалдьыт кыыс диэки кэрэ эдэр саас оонньуутунан көрүтэлээн кэбиһэ-кэбиһэ. Үтүөкэн куоска киниэхэ хараҕын хатаан олорор, оонньообутунан барарга куоскалыы куолутунан көбүтэ охсорго бэлэм олорор. Чэ-чэ, үчүгэй, диэтэ кырдьаҕас граф, омуннура сылдьар. Дьон төбөтүн барытын Бонапарти эргиттэ. Кини поручиктан ыраахтааҕы буолан хаалбытын туһунан бары саныыллар. Чэ, таҥара биэрдин, диэтэ кини, ыалдьыт хотун. Элэктии мичээрдиирин өйдөөн көрбөккө олорон. Улахаттар Бонапарти туһунан кэпсэтэн бардылар. Жюли Карагина кыыһа эдэр Ростовка эттэ. Чэппиэр күн Архаровтаахха эн сылдьыбатаҕыҥ хомолтолоох даҕаны, эн суох буолаҥҥын мин онно олус тэһийбэтэҕим диэтэ кини эйэҕэстик мичээрдээн. Эдэр киһи онтон санаата көнө охсон, эдэрдии эйэргии мичээрдээбитинэн тиийэн мичээрдии олорор Жюлины кытта биһирэмнээн сэһэргэспитинэн барда. Ол бэйэтэ да билбэккэ мичээрдээн кэбиспитэ кытаран хаалан баран мичээрдээбитэ буола сатыы олорор Соня сүрэҕин күннүү күнүү быһыччатынан күлүктээбитинэн барбытын өйдөөн көрбөккө да хаалла. Кэпсэтэ олорон Соня диэки хайыһан көрдө, онуоха Соня сүрдээхтик абыламмыт хараҕынан кини диэки көрдө уонна хараҕын уутун арычча тутуммутунан Мичээрдээбитэ буола сатыы-сатыы туран хостон тахсан барда. Николай сэргэхсийэн олорбута соҕотохто мэлис гынна. Кэпсэтии биирдэ кэхтэ түһэрин кытта кини Соняны көрдөөрү сирэйэ холлубутунан хостон тахсан барда. Ыччаттар кистэлэҥинэн олус да курдаттыы көстө сылдьар буоллаҕа эбээт, диэтэ Анна Михайловна хостон тахсан эрэр Николайы ыйан баран. Сыгаанныы бырааттар балыстара өлүүлээх дьон диэн кини салгыы саҥарда. «Даа, диэтэ графиня, бу эдэр көлүөнэ дьону кытта гостинайга киириспит күн саһарҕата симэлийэн хаалбытын кэннэ бэйэтэ мэлдьи санаабытынан сылдьар суолугар киниттэн ким да ыйыппатаҕын үрдүнэн хоруйдуур быһыынан билигин кинилэри үөрэ көрөр туһунан төһөлөөх эрэйи, төһөлөөх кутталы көрүллүбүтэ буолуой, билигин даҕаны үөрүүтүнээҕэр куттала элбэх. Мэлдьи куттана, мэлдьи куттана сылдьаҕын. Кыргыттар да, уолаттар да билигин саамай кутталлаах саастарыгар сылдьаллар. Барыта иитииттэн тутулуктаах диэтэ ыалдьыт. Да-да, эн сөпкө этэҕин диэтэ графиня. Баччааҥҥа диэри таҥараҕа махтал, оҕолорум миигин доҕор оҥостоллор, миэхэ толору эрэнэллэр диэтэ кини. Оҕолор туохтарын да кистээбэттэр диэн алҕаһыы саныыр төрөппүттэр быһыыларынан. Кыргыттарбар мин Куруук бастыҥ сүбэһиттэрэ буоларбын билэбин, оттон Николенька омуннаах майгылаан быһыытынан тугу эмэ мэниктээтэҕинэ да, уол оҕо мэниктээбэт буолбат. Ол Петербург тойотторун курдук дьаабыламматыгар эрэнэбин. Даа, үтүө-үтүө оҕолор дии түстэ. Ханнык да уустук суолу барытын үтүө суол дииринэн быһааран кэбиһэр үгэстээх граф. Чэ, көрөн кэбиһиҥ. Гусар буолуон баҕарар дии. Дьэ итиннэ туох диэтэх диэххиний, доҕоччуок Кыра кыысчааны үчүгэйкээн да барахсан диэтэ ыалдьыт хотун. Бар буорах даа буорах түстэ граф. Миигин баппыт куолаһа баар ээ. Бэйэм оҕом да кырдьыгынан этэбин. Ырыаһыт буолуо иккис сахо мони. Кинини ырыаҕа үөрэттэрээри итальяниһа буллубут. Эрдэ буолаарай, кини сааһыгар үөрэтэри оҕо күөмэйин буортулуур дииллэрэ. «Оо, суох, хайдах эрдэ буолуой?» диэтэ граф. «Биһиги ийэлэрбит 12-лэригэр, үстэригэр эргэ барар этилэр буолбат дуо? Сибилигин да кини Бориһы таптаан сылдьар. Бу хайдаҕый?» Графиня Борис ийэтин диэки көрө-көрө наҕыллык сонньуйбутунан эттэ уонна мэлдьи санаан сылдьар суолун этэр быһыынан салгыы саҥаран барда. «Чэ көрүҥ эрэ, мин кинини кытаанахтык тутар, буойар-хаайар эбит буолуум. Кинилэр уора-көстө тугу оҥоруохтарын таҥара билэр, графиня уураһыахтара этэ диэбит тыла. Онтон билигин хас биирдии тылын барытын мин билэбин, киэһэ бэйэтэ сүүрэн кэлэн барытын миэхэ кэпсиэҕэ». Баҕар, мин кинини атаахтатан эрдэҕим буолуо да, кырдьыга ол ордукка дылы, улахан кыыспын кытаанахтык тутар этим. «Да, миигин букатын атыннык ииппиттэрэ», диэтэ улахан кыыстара кэрэ дьүһүннээх графиня Вера мичээрдээбитинэн. Ол гынан баран ол мичээрэ Вера дьүһүнүн уруккутун курдук тупсарбатах ата кини сирэйэ онтон көннөрү бэйэтиттэн уларыйан толоостук көһүннэ. Улахан кыыс Вера үчүгэй этэ, акаарыта суох этэ, олус үчүгэйдик үөрэнэр, үчүгэй иитиилээх, үтүө күөмэйдээх этэ, саҥарбыт саҥата кырдьыктаах уонна табыгастаах этэ, ол үрдүнэн дьиибэтэ баар, тоҕо итини Эттэҕэй диэн сөхпүт курдук бука бары ыалдьыт хотуннуун, графинялыын кини диэки көрө түстүлэр, хайдах эрэ табыгаһа суохтук сананнылар. Улахан оҕолор иитиилэрин төрөппүттэр олус уустугурдаллар, хайдах эрэ олус уһулуччу оҥоруохтарын баҕараллар диэтэ ыалдьыт хотун. Аньыыны тугу кистэниллиэй доҕоччугум, графиня барахсан Вера иитиитин уустугурдар этэ, диэтэ граф. Ол туох да буолуой, Вера син үтүө киһи буолан таҕыста диэн эбэн этэн кэбиһэн баран кини хайгыырдык Вераҕа имнэнэ охсон кэбистэ. Ыалдьыттар эбиэккэ кэлиэх буолан туран баран хааллылар. Туохтарын баҕайытай олороллор да олороллор диэтэ графиня ыалдьыттарын атааран баран. Онус. Наташа гостинайтан сүүрэн тахсан сибэккилээх хоско эрэ тиийбитэ. Ол хоско тиийээт, Тохтоон гостинайга кэпсэтэллэрэ доргуйарын иһиллии-иһиллии Борис тахсарын кэтэһэн турбута. Борис дөбөҥнүк тахса охсубатаҕыттан тулуйбакка муостаны тиҥилэхтээн кэбиһэн баран ытаары гынан эрдэҕинэ эдэр киһи бытаана да, түргэнэ да суохтук сэмэйдик үктээмэхтээн иһэрэ иһилиннэ. Наташа сибэккилээх буочукалар быыстарыгар түһэн саһа охсон хаалла. Борис хос ортотугар тохтоон эргиччи көрдө, мундирын сиэҕиттэн туох эрэ сыыһы хаайан кэбистэ уонна сиэркилэҕэ тиийэн кэрэ сирэйин көрүнэ турда. Наташа иһийэн олорон кини тугу гынарын барытын саспыт сириттэн быган одуулаһан олордо. Борис сиэркилэҕэ көрүнэн турбахтаата, онтон мичээрдии түһээт аан диэки барда. Наташа ыҥыраары гынан баран тохтоото. Көрдүү түстүн дии санаата кини. Борис тахсан барарын кытта атын аанынан Соня сирэйэ кып-кыһыл буолан баран ытамньыйа-ытамньыйа тугу эрэ сүр киҥнээхтик ботугураабытынан киирэн кэллэ. Наташа утары сүүрэн тиийээри ойон туран иһэн эмиэ тохтоото. Остуоруйаҕа баар көстүбэт бэргэһэни кэппит курдук кирийэн аан дойдуга туох ханнык буоларын көрө-истэ олордо. Туох эрэ уһулуччулаах саҥа абыралы кини биллэ. Гостинай аанын диэки көрө-көрө Соня тугу эрэ ботугуруу турда. Николай тахсан кэллэ. «Соня, туох буоллуҥ? Ити хайдаҕый?» диэбитинэн Николай киниэхэ сүүрэн тиийдэ. «Туох да суох, суох, эн бар», Соня ытаабытынан барда. «Суох, мин билэбин. Билэр буоллаххына өссө бэрт, бар киниэхэ». «Соня, биир тыл эттиим. Ону-маны санаан көрө-көрө бу курдук миигин да бэйэҕин да муҥнуур диэн сөп дуо?» Николай кини илиитин ылла. Соня илиитин мүччү тарпата, ытыырын тохтотто. Наташа хамсаабакка да тыыммакка да уоттаммыт хараҕынан одуулаһа олордо. «Дьэ туох буолан иһэр эбит?» дии санаата кини. «Соня, миэхэ аан дойду бүтүннүү да наадата суох, миэхэ эн эрэ баар буол», диир Николай. «Мин эйиэхэ ону дакаастыам. Эн ити курдук саҥараргын мин таптаабаппын. Чэ, аны ити курдук гыныам суоҕа. Чэ, бырастыы гын, Соня», Николай Соняны сыһыара тардан ылан уураата. «Аа, үчүгэйин баҕайы», дии санаан Наташа уонна Сонялаах Николай барыларын кытта кэннилэриттэн тахсан Бориһы ыҥыран киллэрдэ. «Борис, кэл эрэ манна», диэтэ кини боччумнаахтык албыннык туттан туран мин эйиэхэ биир суолу этээри гынабын манна манна кэл дии-дии буочукалар быыстарыгар бэйэтэ саспыт сиригэр ыҥырда Борис мичээрдээбитинэн кэлэн истэ ол биир суолуҥ тугуй диэтэ кини Наташа кирбиэйдэ эргиччи көрүөлээмэхтээтэ уонна буочка буорун үрдүгэр быраҕан сытыарар куукулкатын ылла бу куукулканы уураа эрэ диэтэ кини Борис кини сэргэхсийбит сирэйин болҕомтолоохтук эйэҕэстик одуулаһан турда, тугу да саҥарбата. «Уураабаккын дуо? Чэ, оччоҕо манна кэл» диэбитинэн Наташа сибэкки күлүгэр киирдэ, куколкатын быраҕан кэбистэ. «Чугаһаа, чугаһаа!» диэн ботугураата. Кини офицеры икки сиэҕиттэн харбаан ылла, кытарбыт сирэйэ боччумурда, дьулайбыт көрүҥнэннэ. «Оттон миигин ууруоххун баҕарбаккын дуо?» диэн кини арачча иһиллэр гына ботугураата, сүүһүн аннынан кинини одуулаһан туран мичээрдээбитинэн ытыахча буолуор диэри долгуйбут көрүҥнэннэ. Борис кытаран хаалла. «Дьиибэ да кыыскын дии» диэтэ кини өссө ордук кытарбытынан киниэхэ нүрүйэн баран уонна тугу да гыммакка көһүтэн турда. Наташа эмискэччи буочука үрдүгэр ойон тахсан киниттэн үрдүү түстэ уонна синньигэс сыгынньах илиилэринэн тоҥолохторо Борис моонньун үөһэ өттүнэн кууһан токуһан кууһа охсон ылан баран төбөтүн кэҕис гыннаран баттаҕын кэннин диэки сиринэн кэбиһээт уоһуттан уураан ылла. Онтон сибэккилэр быстанан ньылбыс гынан буочка нөҥүө өттүнэн түһэн баран төбөтүн нөрүтэн тохтоон турда. «Наташа, — диэтэ Борис, — мин эйигин таптыырбын эн билэҕин, ол гынан баран «Эн миигин таптыыгын дуо?» диэтэ Наташа ситэ саҥарбата. «Да, таптыыбын ол гынан баран баһаалыстаны ити курдук гыныахпыт суоҕа. Өссө түөрт сыл. Оччоҕо мин эн илиигин көрдөһүөм». Наташа толкуйдаан турбахтаата. «13, 14, 15, 16» диэн кини синньигэсчээн тарбахтарын аахта. «Үчүгэй. Онон бүтэр?» Үөрүү, холкутуйуу мичээрэ кини сэргэхсийбит сирэйин сырдатта. «Бүтэр», диэтэ Борис. «Сааспыт тухары дуо?» диэтэ кыысчаан. «Өлүөхпүтүгэр диэри дуо?» Уонна кинини илиититтэн ылан сирэйэ дьолунан күлүмүрдээбитинэн оргууй аҕай кэккэлэһэ хаамсан дьыбааннаах хос диэки бара турда. 11 Графиня дьон сылдьыбытыттан олус сылайан аны кими да көрүһүннэрбэккэ эттэ уонна эҕэрдэлии кэлбит дьону барытын эбиэккэ ыҥыртаан ис диэн Швейцарга соруйда. Графиня оҕо эрдэҕиттэн доҕорун Княгина Анна Михайловнаны Петербургтан кэлбитин кэннэ боччумнаан көрсө илик буолан кинини кытта иккиэйэҕин олорон сэһэргэһиэн баҕарар. Ытаан-соҥоон илистибит да буоллар ис киирбэх сирэйдээх Анна Михайловна графиня олорор кириэһилэтигэр чугаһыы сыҕарыйда. «Эйин кытта мин сирэйинэн кэпсэтиэм», диэтэ Анна Михайловна. «Былыргы доҕоттор биһиги аҕыйах ортобут. Ол иһин эйин кытта доҕордуубун мин ордук күндүтүк саныыбын». Анна Михайловна Вера диэки көрөн баран тохтуу түстэ, графиня доҕорун илиитин бобо тутта. «Вера», диэтэ графиня, оччо таптаабат быһыылаах улахан кыыһыгар эргиллэн, «Эһиги өрүү тугу да өйдөөбөккүт дуу, манна эн наадата суоххун сэрэйэ санаабаккын дуу, бар балыстаргар эбэтэр Кэрэ дьүһүннээх Вера кыратык да өһүргэммэтэ быһыылаах, арай кэлэйбиттик мичээрдээн кэбистэ. «Эн миэхэ уруккуттан эппитиҥ буоллар, мин сонно барыам этэ, маменька», диэбитинэн кини бэйэтин хоһугар барда. Онтон дьыбааннаах хоһу аттынан ааһан иһэн икки түннүк анныгар биирдии паар дэхсилэһэн олороллорун көрдө. Кини тохтоон эмиэ кэлэйбиттик мичик гынна, сааһыгар аан маҥнай суруйбут хоһоонун бэлэхтээри уста олорор Николайга Соня ыкса олорбут, Бористаах Наташа, Вера киирэрин кыттаах баран хааллылар. Сонялаах Наташа дьоллоох сирэйдэрин буруйдаммыттык туттубутунан Вера диэки көрөн кэбистилэр. Бу тапталларга тапталга ылларбыт кыысчааннары киһи үчүгэйдик уйаҕастык көрүө эбит да Вера сөбүлүү көрбөтө быһыылаах. Мин сээкэйбин тыыппат буолуҥ диэн эһигиттэн хаста көрдөстүм этэй, эһиги бэйэҕит хостооххут эбээт. Кини Николайтан чэрэниилэтин иһитин ылла. Сибилигин, сибилигин диэбитинэн анарааҥҥыта суруйар бүрүөтүн чэрэниилэҕэ уга охсон ылла. Эһиги бары сатаан туран табыгаһа суохтук туттаҕыт, диэтэ Вера. Аны гостинайга сүүрэн тиҥинээн кэлэн дьону барытын кыбыһыннардыгыт. Ити эппитэ саамай кырдьыктааҕын үрдүнэн эбэтэр өссө кырдьыктааҕын быһыытынан дуу ким да тугу да саҥарбакка хардарыта көрсүһэн кэбистилэр. Кини чэрэниилэ иһитин туппутунан тохтоон турда. Эһиги сааскытыгар Наташалаах Борис уонна бу эһиги икки ардыгыттыгар туох кистэлэҥэ баар буолуон сөбүй? Барыта акаары быһыы. Чэ, онно эмиэ туох баарый Вера диэн көмүскэнэрдии оргууй аҕай эттэ Наташа. Кини бүгүн кимиэхэ барытыгар өссө ордук үтүө майгыннаммыт эйэҕэстийбит быһыылааҕа. Олус акаары быһыы, диэтэ Вера. Эһиги тускутугар мин да кыбыста саныыбын. Эмиэ туохтарын кистэлэҥэй. Ким барыта бэйэтэ кистэлэҥнээх буоллаҕа дии. Биһи биэр эһигини тыыппаппыт ээ диэтэ Наташа омуннуру түһээт. Мин хаһан да туохха да омнуолаахтык туттумматым быһыытынан тыыппаттара буолуо диэн эһигини саныыбын ээ. Мария кытта эн хайдах туттунаргын мин маменькаҕа этиэм. Наталья Ильинична миэхэ олус үчүгэйдик туттар, мин букатын омнуолаабаппын, диэтэ Борис. Уурай Борис, эн сүрдээх дипломаккын. Ити дипломат диэн тыл бэйэлэрэ туспа суолталаан оҕолор үгүстүк туттар тыллар этэ. Киһи да тэһийиэ суох, диэтэ Наташа өһүргэнэн титирэстээбит куолаһынан. Миигин кини тоҕо булар? Эн ону хаһан да кыайан өйдүөҥ суоҕа, диэтэ кини Вераҕа. Эн хаһан да кими да таптаабатаҕын буолуо. Эйиэхэ сүрэх суох. Эн мадам де Женлис буоллааҥ дии. Ити сүрдээх өһүргэстээҕинэн ааҕыллар хос ааты Вераҕа Николай биэрбитэ. Эн атын дьон киҥин холуннардаххына эрэ астынаҕын. Эн Бергар төһө баҕарар үтүөмсүй эбээт. Эн Бергар диэмэхтээтэ кини. Мин ыалдьыттар ортолоругар эдэр киһини эккирэтэн бука сүүрэкэлиэм суоҕа. Чэ, санаан ситтиҥ, дьоҥҥо барытыгар сөбүлэммэти саҥартаатыҥ, барыларын санааларын холуннардыҥ, дии түстэ Николай. Барыаҕыҥ, оҕолоор, оҕо хоһугар. Төрдүөн ойон туран үргүбүт көтөр курдук хостон сулугураһан хааллылар. Миэхэ сөбүлэммэти саҥараллар, мин кимиэхэ да туох да куһаҕаны оҥорботум, диэтэ Вера. Мадам де Жанлис, мадам де Жанлис дээ-дээ анараа хоско күлсэр саҥалара иһилиннэ. Кэрэ дьүһүннээх Вера барыларын ити курдук кыйахаан, сөбүлэммэттик туттан баран мичээрдээн кэбистэ уонна кинилэр тылларыгар кыһамматах быһыылаахтык сиэркилэҕэ тиийэн шарф былаатын уонна баттаҕын оҥостунуутун көрүннэ. Онно туран кэрис сирэйин көрүнэн баран өссө ордук тоҥуйдук тутунна, холкутуйда быһыылаах. Гостинайга буоллаҕына сэһэргэһии салҕанан бара турбута. Аах, доҕоччугум, диир графиня, мин да олохпор барыта оруоса сибэкки буолбатах. Мин көрбөт үһүбүн дуо, биһиги сатаҕай олохпутугар үппүт өр барыа суоҕа. Барыта ити кулууптан, барыта кини олус дьэллэмиттэн. Дэриэбинэҕэ да олорон биһиги сынньанар үһүбүт дуо? Театр, бултааһын эҥин араас. Мин туспунан тугу этиллиэй, ити хата эн хайдах барытын ыпсардыҥ? Мин үгүстүк эйигин сөҕөбүн. Хайдах эн бачча сааскар соҕотоҕун бобуоска сыарҕанан көтүтэ сылдьаҕын, Москваҕа, Петербурга бара кэлэ охсоҕун, бары министрдэрэ, бары үтүөлэр барыларын кытта табан кэпсэтэҕин. Дьэ мин ону сөҕөбүн. Чэ хайдах ити барыта ыбыста, арай мин тугу да сатаахтаабаппын. Ах, дууһам ооккото, диир княгиня Анна Михайловна. Олус таптыыр оҕоҕун кытта туох да тирэҕэ суох огдообо хаалар ыар муҥун эйиэхэ таҥара биллэрбэтин. Кыһалҕа туохха барытыгар үөрэтэр диэн салгыы саҥаран барда күөн туттуулаах соҕустук. Үҥсэр дьыала миигин үгэскэ үөрэттэ. Улахан тойоттортон кими эмэ көрсөр кыһалҕалаах буоллахпына, маннык ааттаах княгиня, княгиня маннык ааттаах тойону көрсүөн баҕарар диэн суруйабын да барабын. Бэйэм барабын, оспуоччугунан барабын, иккитэ да, үстэ да, түөртэ да барыам. Санаабыт санаабын ситиэхпэр диэри бара туруом. Миигин хайдах саныыллара миэхэ синэ биир. Дьэ хайдаҕый, Боренька туһугар кимтэн көрдөстүҥ? диэтэ графиня. Көрүтэйэн оҕоҥ гвардия офицера буола оҕуста дии. Оттон мин Николенькам юнкерынан эрэ баран эрэр. Кыһаллар киһи суох. Эн кими көрдөстүҥ? Князь Василий кини олус эйэҕэстик кэпсэппитэ ылына оҕуста, ыраахтааҕыга биллэрдэ диэтэ Анна Михайловна ол сылын ситиһээри бэйэтин төһө түһэриммитин букатын умнан кэбиһэн баран сүрдээхтик күлүһүйэн олорон «Князь Василий төһө кырдьыбытый?» диэтэ графиня. «Румянцевтаахха театрбытыттан бэттэх көрө иликпин. Миигин билигин умуннаа булу, миэхэ ыксалаһа сатыыр этэ» диэн баран графиня мичээрдээн кэбистэ. «Уруккута уруккутунан» диэтэ Анна Михайловна. «Эйэҕэһэ эйэҕэһинэн, нэлэҥнэс, ытыктабылтан уларыйбатах княгиня барахсан эн тускар олус кыраны оҥорор кыахтаахпыттан хомойобун тугу баҕарар соруй диир миэхэ Суох кини үтүө киһи, бэйэ киһитэ барахсан. Оттон эн, Натали, хайдах курдук мин оҕобун таптыырбын эн оттон эн, Натали, хайдах курдук мин оҕобун таптыырбын билэҕин ээ. Кини дьоллоох буолан туһугар тугу оҥоруом суоҕа эбитэ буолла. Үп-ас өттүн олус алларыйдым диэн Анна Михайловна куолаһын намтатан хомолтолоохтук саҥаран барда. Олус алларыйаммын сүрдээх үлүгэргэ түбэһэн сылдьабын. Үҥсэр дьыалам сордоох туохпун барытын сиэн баран иннин диэки сыҕарыйан көрө илик. Миэхэ суох, өйдөөн көр. Эрэ сорох ардыгар уон да харчым суох буолар. Билигин Борис форма таҥаһын хайдах тэрийэрбин билбэппин. Кини былаатын сулбу тардан таһараат ытаан барда. Биэс мөһөөхтөөх буоллахпына табыллар этэ да, Баара-суоҕа 25 сүүстээх кумааҕылаахпын. Мин оннук балаһыанньалаахпын. Арай граф Кирилл Владимирович Безухов эрэ өрүһүйдэҕин өрүһүйэр. Сүрэхтээбит уолун өйүөн баҕарбатаҕына, Боряны кини сүрэхтээбитэ ээ. Тугу эмэни анаабатаҕына мин эрэйим барыта таах хаалар буоллаҕа дии. Оҕобун кыайан тэрийбэппэр тиийэбин. Графиня хараҕа уутуйан баран саҥата суох толкуйдуу олордо. Мин үгүстүк саныыбын, баҕар ол аньыы буолуо диэтэ княгиня. Үгүстүк саныыбын. Ити граф Кирилл Владимирович Безухов соҕотох бэйэтэ итиччэ үлүгэр үп-ас туох иһин кини олороро буолуой? Кини тыыннаах буолан эрэйи эрэ көрөр. Оттон Боря олоҕун саҕалыар этэ. Кини бука Бориска тугу эмэ аныыра буолуо, диэтэ графиня. Таҥара билэр доҕоруом, ити баайдар уонна үрдүк сололоохтор олус бэйэлэрин иннилэрин эрэ саныыллара эбэтэ. Ол эрээри сибилигин Борис Пын илдьэ киниэхэ бараммын барытын сирэйинэн этэн биэриэм, оҕом дьылҕата быһаарыллар суолугар мин туспунан хайдах да саныылларыгар кыһаммаппын. Княгиня туран кэллэ. Билигин икки чаас эһиги түөркэ эбиэттиигит, онуоха диэри мин эргиллэн кэлиэм. Күнү-дьылы табан туһанар Петербург дьоһуннаах хотунун быһыытынан Анна Михайловна уолун ыҥыттаран ылла уонна кинини илдьэ аан хоско таҕыста. «Быраһаай дууһам ооккото» диэн диэтэ кини ааҥҥа диэри атаара тахсыбыт графиняҕа сырыым табылларыгар баҕара хаал диэн эбии ботугуруу оҕусту уолуттан кистээн граф Кирилл Владимировичка бардыҥ дуо доҕоччугуом диэтэ граф остолобуойтан аан хоско тахсан иһэн арыычча соҕус буоллаҕына Пьеры миэхэ Эбиэккэ хайаан да ыҥыр, урут сылдьар буолар этэ дии, оҕолору кытта үҥкүүлүүр буолара. Хайаан да ыҥыраар доҕоччугум, дьэ Тараас бүгүн күннүүрүн көрүөхпүт. Бүгүҥҥү биһиги эбиэппит курдук уһулуччу табыллыбыт эбиэт граф Орловка. Орловка да суох буолара диир. 12. Боренька, диэтэ княгиня Анна Михайловна уолугар. Графиня Ростова каретатыгар олорон солуоманан тэлгэтиллибит уулуссанан айаннаан граф Кирилл Владимирович киэҥ олбуоругар киирэн иһэр кэмнэригэр «Боренька» диэтэ кини эргэ солуобун анныттан илиитин таһааран килбиктик уонна эйэҕэстик уолун илиитин үрдүгэр ууран баран эйэҕэстик туттаар, оттомноохтук туттаар Ханныгын да иһин граф Кирилл Владимирович эн сүрэхтээбит аҕаҥ буолар эбээт уонна эн кэскилиҥ киниттэн тутаахтаах. Ону өйдөө, оокком, сатаан ис киирбэх буолааччыгын ээ кыһыннаххына, кыһана сатаан көрөөр эрэ. Ол онтон бэйэни түһэринииттэн атын туох эмэ тахсарын билэрим эбитэ буоллар диэтэ уола тымныы баҕайытык. Мин эйиэхэ тылбын биэрэн турабын. Онон эн таскар туттуна сатыам буоллаҕа дии. Киирэр ааҥҥа ким эрэ каретата турарын үрдүнэн швейцар ийэлээх уолу эргитэ көрөн кэлбиттэрин биллэрэргэ соруйбакка эрэ икки истиэнэ оҥхоччу хаһыыларыгар туруоруллубут кэккэ статуялар ардыларынан сулбуччу таас күүлэҕэ киирбитинэн барбыттарыгар эмээхсин олус эргэ солуобун диэки сүр боччумнаахтык көрөн баран кимиэхэ княжналарга дуу графка дуу наадалаахтарын ыйытта уонна графка наадалаахтарын истэн баран кини сиятельствота нуучча былыргы тойотторо сололорунан ытыктанар титуллара тылбаастаммакка бэйэлэринэн бэрилиннилэр. Кини сиятельствота бүгүн бэргээн сытар, онон кими да сырытыннарбат диэтэ. Биһиги төннөрбүт сөбүтэ диэтэ уол французтуу. Тукаам, диир үстэ ийэтэ ааттаары куолаһынан уонна уоскутаары дуу, сэргэхситээри дуу гыммыт курдук илиитинэн уолун илиитин таарыйа оҕуста. Борис саҥарбата уонна синиэлин устубакка эрэ хайдах буолабыт диэбиттии ийэтин диэки көрөн турда. Чыычаам оҕото диэтэ Анна Михайловна швейцарга нарын куолаһынан граф Кирилл Владимирович улаханнык ыалдьарын мин билэбин, оттон мин ол иһин кэллим ээ. Мин кини уруутунабын ээ. Чыычаам оҕото мин кинини уолуутуом суоҕа. Мин князь Василий Сергеевы эрэ көрөрүм эбитэ буоллар, кини манна баар дии, баһаалыста мин кэлбиппин эн иһитиннэр эрэ. Швейцар тыйыстык туттан үөһээ диэки быаны тардан баран түҥнэри хайыһан кэбистэ. Княгиня Друбецкая князь Василий Сергеевичка кэллэ диэн кини ордоотоото чулкулаах, башмактаах уонна фрактаах официант киһи үөһэттэн түһэн кирилиэс эргиириттэн өҥөс гыммытыгар. Ийэ кырааскаламмыт былаачыйатын иҥээһиннэрин көннөрүнэ оҕуста, истиэнэ оҥуутугар турар кэлин венецианскай сиэркилэҕэ көрүнэ охсон ылла уонна элэгиэр диэри кэтиллибит башмактаах да буоллар, сүр сэргэхтик туттан-хаптан көбүөр сабыылаах кирилиэс устун өрө хаампытынан барда. «Оокком, эн миэхэ тылгын биэрэн тураҕын эбээт» диэтэ кини уонна эмиэ сэргэхситээри илиитинэн уолун илиитин таарыйа охсон ылла. Уол сир диэки көрбүтүнэн ийэтин кэнниттэн холкутук батыһан истэ. Ааннарыттан биирдэринэн князь Василийга анаммыт хосторго киириллэр саалаҕа кинилэр тиийдилэр. Уоллаах ийэ хос ортотугар тиийэн баран кинилэр киирбиттэригэр ойон турбут кырдьаҕас официантан ханна баралларын ыйдараары гынан эрдэхтэринэ биир аан бронза тутаҕа эргилиннэ да кылгас бархат сонноох биир орден сулустаах князь Василий дьиэлээх киһи курдук туттан хара баттахтаах үчүгэй дьүһүннээх киһини атаарар быһыынан тахсан кэллэ. Анараа киһи Петербург ааттаах доктора Лоррейн эбит. Ити курдук дуо? диэтэ князь. Киһи алҕаһыыр баҕайыта эбээт, князь, диэтэ доктор латыынныы тыллары французтуу хабааннаан хорсуотуҥу хоҥсуотугу соҕустук үчүгэй үчүгэй Анна Михайловна уолунуун туралларын көрөн баран князь Василий бырастыылаһар быһыынан докторга сүгүрүйэн кэбистэ уонна саҥарбатар даҕаны дьиибэргээбит киһилии туттан кинилэргэ чугаһаан кэллэ ийэтин хараҕа аһыыга ылларбыт көрүҥнэнэ охсубутугар уола биллэ-биллибэттик мичээрдээн кэбистэ Оо, сүрдээх да улахан хомотолоох түгэҥҥэ көрүстүбүт эбээт биһиги князь дьэ хайа хаарыаннаах ыарыһахпа хайдах сытарый диэмэхтии оҕуста ийэ, анараа киһитэ сүр тымныытык атаҕастабыллаахтык супту көрөн турарын букатын өйдөөбөтөх курдук. Князь олус бэркиһээбит быһыынан маҥнай ийэ, онтон Борис диэки көрүтэлээн кэбистэ. Борис ытыктабыллаахтык сүгүрүйдэ. Князь Василий диэн Кини сүгүрүйүүтүгэр хоруйдуу да барбата, Анна Михайловнаҕа эргиллэн ыарыһах эрэмдьитэ сүрдээх куһаҕан диэн таайтарыылаахтык төбөтүн уонна уостарын хамсатан кэбистэ. Оо, ама оннук буолла дуо? Анна Михайловна саҥаллайа түстэ. Аах, өлүү да буолар эбит, саныахха да сүрдээх суол. Бу мин уолум дии оҕуста уонна итиккэ ардыгар Бориһы ыйан барда. баран, кини эйиэхэ махтанарын бэйэтэ этиэн баҕарар ээ. Борис иккиһин ытыктабыллаахтык сүгүрүйдэ. Итэҕэй кинээс эн биһиэхэ оҥорбут үтүөҕүн ийэ сүрэҕэ хаһан да умнуо суоҕа. Эйиэхэ үтүөнү оҥорбуттаах буолбуппар бэйэм да үөрэбин, мин эйэҕэс Анна Михайловнам диэн кэбистэ князь Василий уонна хамсанардыын, саҥалыын манна Москваҕа кини аһыныытыгар киирбит Анна Михайловна иннигэр туран Петербурга Анна Шерер биэчэргэ туттубутунааҕар өссө быдан улаханнык туттан саҕатын куруусубатын көннөрүммэхтээтэ. Үчүгэйдик сулууспалыырга сөптөөхтүк туттарга кыһанан сырытта диэн кини сүрүттэн истик Бориска эргилиннэ. Мин үөрэбин, эн манна сынньалаҥҥа сылдьаҕын дуо? диэн этэн кэбистэ букатын аахайбатах куолаһынан. Саҥа сиргэ ананан бараары бирикээһи көһүтэн сылдьан ваше сиятельство диэн хоруйдаата. Борис ол хоруйугар кинээс тоҥкоруоннук кэпсэтэриттэн кыһыйбыта да, өссө салгыы кэпсэтиэн баҕарбат баҕарбата да биллибэт гына сүр холкутук уонна ытыктабыллаахтык туттан саҥарбыта бэрдиттэн князь кинини дьиибэргии көрөн турда «Эн ийэҥ кытта олордоҕуҥ дуу? Мин графиня Ростоваҕа олоробун» диэтэ Борис уонна эбэн эттэ «Ваше сиятельство». Били Наталья Шиншинаны кэргэн ылбыт Илья Ростов ээ ол диэтэ Анна Михайловна. Билэбин, билэбин диэтэ князь Василий куолутунан ахсарбатахтык үлүгүнэйэн кэбистэ. Ити кирдээх эһэҕэ Натали хайдах барбытын мин сааспар өйдөөбөппүн. Олус акаары, солуута суох киһи, өссө хаартыһыт дииллэр. Ол да буоллар кини үтүө киһи князь, диэтэ Анна Михайловна граф Ростов итинник этиллэригэр сөбүн сөп киһи гынан баран оҕонньор эрэйдээҕи аһын даа диэбит курдук олус сымнаҕастык мичээрдии туран доктордар туох дииллэрий диэтэ княгиня саҥата суох турбахтыы түһэн баран элбэхтик илистэ ытаабыт соҥообут сирэйэ эмиэ сүр хомолтолоохтук көрүҥнэнэ охсоот эрэмньи кыра диэтэ князь убайым миэхэ уонна бу оҕобор Боряҕа оҥорбут бары үтүөлэрин туһугар өссө биирдэ киниэхэ махтаныахпын олус да баҕарабын ээ бу кини сүрэхтээбит уола буолар диэн эбии этэ оҕуста кини. Князь Василий онтон олус үөрэхтээҕин курдук. Князь Василий сирэйин түрдэһиннэри туттубутунан толкуйдуу турда граф Безухов кэриэһин этиитигэр миигин кытта миэстэ былдьаһар киһи буоллаҕа буолуо диэн сэрэйэ саныы турарын Анна Михайловна өйдөөтө. Онон уоскута охсор өйдөннө. Мин убайбын олус таптаа батым уонна дьиҥнээхтик ытыктаабатым эбитэ буоллар диэтэ кини ити убай диэн тылы ордук эрэмдьилээхтик уонна чугас киһи этэ үөрэммит тылынан быһыытынан эттэ тылын быһыытынан кини үтүө көнө майгытын мин бэркэ билэбин ол гынан баран аҥардас княжнялар бааллар эбээт киниэхэ кинилэр өссө да оҕолор эмээхсин төбөтүн төҥкөтөн баран ботугураан ыйытта Кини тиһэх иэһин толордо дуо, князь? Бу бүтэһик мүнүүтэлэр олус да күндүлэр ээ. Оттон ордук ыарахан, онтон ордук ыарахан туох баар буолуой? Кини оччо мөлтөөбүт буоллаҕына өйдөтүөххэ буоллаҕа дии. Биһиги дьахталлар ол туһунан хайдах этэрин мэлдьи билэбит ээ. Князь диэн баран сүрдээх эйэҕэстик мичээрдээн кэбистэ. Кинини мин көрдөхпүнэ табыллар. Ол миэхэ төһө да ыараханын иһин мин муҥу көрөргө үөрэммит киһибин. Князь өйдөөтө быһыылаах били Анна Шерер биэчэригэр Анна Михайловнаттан киһи кыайан босхоломмотун өйдөөбүтүн курдук өйдөөтө. Киһини көрсөрө киниэхэ олус ыарахан буолуо ээ Анна Михайловна диэтэ кини. Киэһээҥҥэ диэри көһүтэ түһүөххэ доктордар хайдах буолара буоллар Кирбии кэбээ кэлиэҕэ диэбиттэрэ. Суох князь, бу кэмҥэ кэтэһэн олоро сатаммат ээ. Кини дууһатын быыһыыр наада эбээт. Ону эн ону өйдөө, аах сүрдээх суол Христоһу итэҕэйээччи иэһэ буоллаҕа. Ис хостортон тахсар аан аһылынна да граф княжна сыгааннарыттан биирдэстэрэ бэрт тыйыс тымныы сирэйдээх уһун бииллээх кыыс тахсан кэллэ. Князь Василий киниэхэ эргиллэ түстэ. Хайа хайдаҕый уруккутунан уонна бу да уонна бу да олус хайаан диэтэ княжна Анна Михайловна букатын билбэт киһи курдук көрөн кэбиһэн баран аах биэбэккэ мин эйигин билбэтим эбээт Анна Михайловна үөрүүлээхтик мичээрдээбитинэн граф сыгааныгар сүр чэпчэкитик дьоруоламмахтаан тиийэ оҕуста убайбын эһиги көрөргүтүгэр истэргитигэр көмөлөһө кэллим эбээт Эһиги эрэй да бөҕөнү көрдөххүт буолуо диэн эбэн эт этэ. Бу аһыыга-абаҕа ис сүрэҕиттэн кыттар киһи быһыытынан икки хараҕын сүүһүн аннынан эҥсиммэхтии көрүтэлээн кэбистэ. Княжна тугу да саҥарбата, сатаатар мичик да гыммата, тахсан баран хаалла. Анна Михайловна бэристээҥкэлэрин уста сэриилэһэн ылбыт сирин курдук кириэһилэҕэ олорунан кэбистэ уонна князь Василий аттыгар олорорго ыҥырда. Борис мичээрдээбитинэн уолун ыҥырда. Мин графка убайбар киириэм, оттон эн тукаам, Пьерга баран эр, хата били Ростовтар ыҥырыыларын киниэхэ этэргин умнумаар эрэ, кинини эбиэккэ ыҥыраллар ээ, мин барыа суоҕа дии саныыбын ээ, диэн Анна Михайловна кинээскэ эттэ. Хата барыа, диэтэ кинээс майгыта холлубут быһыынан, манна олорор дии. Граф биирдэ да кинини ахтан аһарбата. Кини саннын ыгдаччы тутунна, официант эдэр киһини кирилиэһинэн маҥнай аллараа түһэрэн баран, өрө таһааран Петр Кирилловичка илдьэ барда. 13. Петербурга дуоһунаһы табан булуммакка эрэ Пьер кырдьык дохсун быһыытын иһин Москваҕа утаарыллан турар. Граф Ростовка кэпсээбит дьаабылара кырдьык этэ, квартальнайы эһэҕэ кэлгийиитигэ Пьер сылдьыспыт этэ. Аҕыйах хонуктааҕыта Москваҕа кэлэн куолутунан аҕатыгар тохтообута. Петербурдааҕы дьаабы Москваҕа иһилиннэҕэ. Миэхэ куруук бөрүкүтэ суох сыһыаннаах хотуттар ити түбэлтэни туһанан аҕабын кыйахаатахтара диэн кини сэрэйэ саныыр этэ да, кэллэҕин күн дьиэҕэ аҕата олорор өттүгэр киирбитэ. Княжналар баар буолар гостинайдарыгар киирэн хотуттары кытта дорооболоспута, биир кыыс кинигэ ааҕар, атыттара араамаҕа киириллибит таҥаска оһуор анньа олороллор эбит, кинилэр үһүөлэр этэ. Улаханнара били Анна Михайловнаҕа тахсыбыт, олус уһун бииллээх, чэбэрдик уонна тыйыстык туттубут кыыс ааҕар, кыралара тэтэркэй имнээх үчүгэйкээн кыргыттар биирдэрэ сүрдээхтик киэргэтэр гына уоһун үрдүгэр мэҥнээх буолан эрэ бэйэ-бэйэлэриттэн киһи арачча араарар кыргыттара оһуор анньа олороллор. Пьеры өлбүт дуу, чумаалаабыт дуу киһи курдук көрүстүлэр. Улахан княжна ааҕарын тохтотон баран куттаммыт курдук саҥата суоҕа дууласта, мэҥэ суох балыс үүт-үкчү ол эдьиийин курдук тутта охсон кэбистэ. Саамай кыралара мэҥнээхтэрэ уонна күлүүк майгыннаахтара дьиибэ көрдөөх көрсүһүү буолаар гыммытын сэрэйэн мичээрдиирин кистээн оһуоругар төҥкөччү тутунна. Кини таҥас түүтүн аллараа тардан оһуорун сыымайдыыр курдук умса туттан баран күлэрин туттуна сатыы олордо. «Дорообо, балтым, эн миигин билбэтиҥ дуу?» диэтэ Пьер. «Мин эйигин олус бэркэ билэбин, олус бэркэ. Граф доруобуйата хайдаҕай, мин кинини көрөрүм сөп буолуо дуо?» диэтэ кини куолутунан тоҥкурууннук да буоллар симиттибэккэ туран. Граф эт-хаан да өттүнэн, санаа-оноо да өттүнэн муҥу көрөн сытар. Санаа-оноо муҥун көрдөрөргө эн улаханнык кыһана сатаатыҥ дии, бадаҕа. Мин кинини көрөрүм сөп буолуо дуо? диэн Пьер иккиһин ыйытта. Эн кинини өлөрүөххүн, букатын өлөрүөххүн баҕарар буоллаххына сөп буолбакка, Ольга, бар эрэ таайыҥ миинэ бэлэм буолбут дуо? Аһыыр кэмэ буолла эбээт, диэтэ кини салгыы. Эн аҕаҕын биһи уоскута сатыыртан ордубаппыт. Оттон арай эн кинини мунчаардарга эрэ бааргын быһыылаах диириккин Пьергэ көрдөрөр санааннан. Ольга тахсан барда. Пьер балтыларын көрөн турбахтаата уонна сүгүрүйэн баран эттэ: «Чэ, оччоҕо мин бэйэм хоспор бардым. Наада буоллахпына этээрин». Кини тахсан барда, кэнниттэн мэҥнээх балта лыҥкынас гынан баран намыын куолаһынан күлэ хаалбыта иһилиннэ. Нөҥүө күнүгэр князь Василий кэлэн граф дьиэтигэр олохсуйда. Кини Пьеры ыҥыртаран ылан баран эттэ: «Тукаам, манна эн Петербурга сылдьыбытыҥ курдук сырыттаххына, букатын табыллыаҥ суоҕа. Кырдьык этэбин, граф олус улаханнык ыарыйда, эн кинини көрөрүҥ букатын сатаммат. Онтон ыла Пьергэ ким да кыһаммат, онон күнү онон кини күнү быһа үөһэ хоһугар олорон тахсар. Борис киирэригэр Пьер хоһун иһигэр төттөрү-таары хаама сылдьан муннуктарга тохтотолоон, харахха көстүбэт өстөөҕү шпаганан дьөлүтэ анньан эрэр курдук сөмүйэтинэн истиэнэ диэки суптурута анньан кэбиһэ-кэбиһэ ачыкытын үрдүнэн сүр кырыктаахтык күрүтэлии-күрүтэлии эмиэ хаама туох эрэ быһаарыыта суоҕу ботугуруу саннын ыгдаҥната илиитин нэлэҥнэтэ сылдьар этэ. «Англия бүттэ» диир кини түрдэстэ туттан баран, ким эрэ сөмүйэтинэн ыйа-ыйа «Пип нацияны уонна норуот быраабын түһэн биэрбитин иһин ууруллар. Ити мүнүүтэҕэ Наполеон бэйэтин курдук сананан, ол геройун кытта бииргэ Падикали дьулааннаах туорааһынын оҥорон Лондону сэриилээн ыла охсон баран Пит уурааҕын ситэ ууран бүтэрэ илигинэ көнө уҥуохтаах, кэрэ дьүһүннээх эдэр офицер киирэн кэлэн мэһэйдээн кэбистэ. Пьер тохтуу түстэ. Кини барарыгар Борис 14-тээх уол хаалбыта, онон Бориһы букатын билбэтэ. Ол үрдүнэн дьоҥҥо улгумнук уонна эйэҕэстик туттар үгэһинэн Бориһы доҕордуу мичээрдээбитинэн илиититтэн харбаан ылла. «Эн миигин өйдүүгүн дуо?» диэн Борис ис киирбэхтик мичээрдээбитин холкутук ыйытта. «Мин ийэбиниин графка кэлбиппит да кини ыарытыйар быһыылаах эбит дии». «Да, ыарытыйар быһыылаах, кинини бары уолу уолуотуллара да бэрт», диэтэ Пьер, бу эдэр киһи кимин өйдүү сатыы-сатыы. Пьер билбэтэҕин Борис сэрэйдэ гынан баран, кыратык да симиттибэккэ уун-утары одуулаһан турда. «Граф Ростов бүгүн эбиэттии кэллин диэн эйигиттэн көрдөспүтэ», диэтэ Борис балачча өр саҥарбакка, Пьеры мунаахсытан баран. «Аа, граф Ростов», Пьер үөрэ түстэ, «оччоҕо эн кини оҕото Илья буоллаҕыҥ дии, көр эрэ, Мин аан маҥнай эйигин билбэтим ээ. Эн биһикки мадам Жакону кытта Воробьев хайатыгар бииргэ сылдьыбыппытын өйдүүр инигин өрдөөҕүтэ. Борис чобоотук уонна кыралаан элэктиирдии мичээрдээн кэбиһэн баран оргууй аҕай эттэ. Эн алҕаһыыгын, мин Бориспын, княгиня Анна Михайловна Дурбецкая уолунабын. Ростов бэйэтин аата Илья, уола Николай диэн мин ханнык да мадам Жакону билбэппин. Бырдах дуу, тойон ыҥырыа дуу сабыта түһэриттэн сапсынар курдук Пьер икки илиитинэн сапсыммахтыы төбөтүн хамсаппахтыы түстэ. Ах, дьэ буолар да эбит, барытын булкуйан кэбистим дии, Москваҕа уруум үксэ диэн, эн Борис эбиккин дуу? Чэ, быһаарыстахпыт оттон ити дии. Болонскай сэрии туһунан эн хайдах санаан сылдьаҕын? Наполеон каналы туораатар эрэ англичаннар дьыалалара буорайар буолбат дуо? Мин санаабар сэрии буолуон чахчы сөп ээ. Вильнев эрэ мүччү түспэтэ буоллар. Борис хаһыаты аахпат буолан Булонскай сэрии туһунан тугу да билбэт этэ, оттон Вильнев туһунан иһиттэҕэ эрэ ити. Биһиги манна Москваҕа политикатааҕар эбиэтинэн уонна араас сипсиһиинэн ордук дьарыктанабыт диэтэ кини холкутук уонна элэктиир хабааннаахтык. Ити туһунан мин тугу даҕаны билбэппин, санаабаппын даҕаны. Москва туохтааҕар да ордук араас сипсиһиилэри кэрэхсиир диэн кини салгыы этэн барда. Билигин эн тускунан уонна граф туһунан сипсиһии бара баран турар. Аны кэнники бэйэтэ кэмсинэ сылдьар суолун этэн кэбиһиэҕэ диэн дьиксинэ санаабыт курдук Пьер эйэҕэс баайытын мичээрдээн кэбистэ. Оттон Борис буоллаҕына Пьеры уун-утары көрбүтүнэн судургутук, чуолкайдык уонна туруору саҥарар. Москва сипсиһэртэн атыны тугу да гынара суох, салгыы эттэ кини. Граф, баҕар биһиги барыбыт кэннибитигэр да хаал хаалыа буоллар мин ону ис дууһабыттан баҕарабын. Кини баайын-дуолун кимиэхэ хаалларарын туһунан бары сөпсүнэһэллэр. Да, ити барыта олус ыарахан дии түстэ Пьер, олус ыарахан. Бу офицер аны алҕас бэйэтигэр табыгаһа суохтук саҥаран кэбиһиэ диэн Пьер дьулайа саныыр. Оттон эн саныаххын сөп диир Борис кыратык кытардар даҕаны куолаһын уонна туттан турар быһыытын букатын уларыппакка эрэ. Ким барыта баайтан тугу эмэ ылан хаалыан баҕарар диэн саныаххар сөп. Дьэссити дии санаата Пьер. Сыыһа-халтаһы халта өйдөһүү тахсыбатын наадатыгар мин эйиэхэ этиэх тустаахпын. Ийэм биһиккини оннук дьон ахсааннарыгар холбоотохпуна улаханнык алҕаһыаҥ. Биһиги сүрдээх дьадаҥыбыт гынан баран, сатаатар мин бэйэм туспунан эттэхпинэ, дьиҥэ эн аҕам баайым быһыытынан, бэйэбин кини уруутунан ааҕыммаппын. Бэйэм даҕаны, ийэм даҕаны хаһан да киниттэн тугу да көрдөһүөхпүт суоҕа, тугу да киниттэн ылыахпыт суоҕа. Пьер Өргө диэри кыайан өйдөөбөтө, онтун өйдөөн баран дьыбаантан ойон турда уонна куолутунан сүр түргэнник сүр холурдук Борис илиитин аллараттан харбаан ылла уонна Бористааҕар быдан ордук кытаран хаалан баран кыбыста да, абатайа да былаан эттэ. Дьэ бу дьиибэ эбит, ама мин ким даҕаны ол курдук саныа дуо, мин олус билэбин. Борис эмиэ ситэ саҥардыбата. Мин санаабын сирэйинэн эйиэхэ эппиппэр үөрэбин, баҕар эн толоостук истибитиҥ буолуо бырастыы гын диэтэ кини бэйэтин уоскутар уоскуттарыахтааҕар хата бэйэтэ Пьеры уоскутар быһыынан. Ол эрээри мин эйигин өһүргэппэтим ини диэн эрэнэ саныыбын. Мин судургутук кэпсэтэр үгэстээхпин. Бэйи, туох диэн этэбиний, эн Ростовтаахха эбиэттии тиийиэҥ дуо? Борис ыарахан эбээһинэһин төлөрүтэн бэйэтэ көлөттүгэс быһыыттан тахсан атын киһини оннук быһыыга киллэрэн баран эмиэ олус ис киирбэх киһи буола түстэ. «Суох, иһит эрэ» диэтэ Пьер уоскуйан, «эн дьикти киһигин. Эн сибилигин эппит суолуҥ олус үчүгэй, олус үчүгэй. Эн миигин билбэт буоллааҥ дии. Биһиги көрсүбэтэхпит олус өр буолла эбээт. Оҕолор этибит. Эн мин туспунан баҕар саныаҥ. Мин эйигин өйдүүбүн, олус өйдүүбүн. Мин ити эн курдук кыайан этиэм суох этэ. Толлуом этэ. Ол гынан баран ити олус кэрэ. Эйигин кытта билсибиппэр олус үөрэбин. Эн миигин ити курдук санаабытыҥ дьиибэ. Диэтэ кини саҥата суох олорбохтоон баран мичээрдии түһээт, кини күллэ. Чэ туох буолуой, биһиги үчүгэйдик билсиэхпит буоллаа дии, баһаалыста. Кини Борис илиитин бобо тутта. Эн иһит эрэ, мин графка биирдэ да сылдьа иликпин ээ. Кини миигин ыҥырбатаҕа. Киһи быһыытынан мин кинини аһынабын. Ол эрээри хайаныллыай. Онон эн Наполеон сэриитин туората охсуо дии саныыгын дуо диэтэ Борис уонна сонньуйан кэбистэ. Борис кэпсэтиини уларытаары гыммытын Пьер сэрэйэн бу булуоннааҕы дьыала төһө барыстааҕын, төһө ночооттооҕун быһаарбытынан барда. Ити ардыгар лакей кэлин Бориһы княгиняҕа ыҥырда, княгиня баран эрэр эбит. Бориһы кытта өссө үчүгэйдик билсээри Пьер эбиэттии тиийиэх буолла. Ачыкы нөҥүө сүр сымнаҕастык көрбүтүнэн туран илиитин кытаанахтык бобута тутта. Борис барбытын кэннэ уруккутун курдук көстүбэт өстөөҕү шпагынан дьөлүтэ аспакка эрэ ити кэлэн барбыт кэрэ өйдөөх уонна кытаанах эдэр киһини өйдөөн мичээрдии-мичээрдии хоско төттөрү-таары хаама сырытта. Эдэр саас саҕаланан эрэр кэмигэр ордук соҕотохсуйа сылдьар кэмҥэ буоларыныы кини ити эдэр киһиэхэ туох да сылтаҕа суох эйэҕэстиһэ санаата уонна хайаан да кинини кытта доҕордоһорго ылынна. Князь Василий княгиняны атааран эрэр эбит, княгиня хараҕар былаат туттубут хараҕын уута сирэйигэр халыйбыт. Дьэ үлүгэр-үлүгэр диэмэхтиир кини, хайдах да буолуон буоллаҕына бэйэм иэспин толорон арахсыам мин манна хоно кэлиэм кинини ити курдук хаалларар сатаммат хас мүнүүтэ күндү княжналар тоҕо бытааралларын сатаан өйдөөбөппүн. Баҕар, кинини бэлэмниир ньыманы буларбар миэхэ таҥара көмөлөһүө, бырастыы, князь, эйиэхэ таҥара көмөлөстүн. Бырастыы биэбэкээм диэн хоруйдаата князь Василий түҥнэри хайыһан иһэн. Аах, кини сүрдээх үлүгэргэ түбэһэн сытар, диэтэ ийэтэ уолугар эмиэ каретаҕа олороллорун кытта букатын кими да билбэт кэриэтэ. Ийэкээм, Кини Пьерга туох сыһыаннааҕын мин сатаан өйдөөбөппүн ээ диэн ыйытта уол ийэтиттэн. Кэриэһин хайдах этэриттэн барыта көстүөҕэ доҕоччугум. Биһиги да аналбыт чааспыт киниттэн тутаахтаах. Бэйээн тоҕо кини биһиэхэ тугу эмэ хаалларыаҕа дии саныыгын? Ах, да биэбэккээм, кини сүрдээх баай эбээт, оттон биһиги наһаа дьадаҥыбыт. Чэ, ол олус эрэлэ суох биричиинэ буолуо эбээт ийэккэм. Аах, айыы таҥарам, айыы таҥарам, олус да ыараханнык сытар эбээт кини диэн саҥа аллайбахтыыр ийэтэ. Анна Михайловна уолунуун граф Кирилл Владимирович Безуховка барбыттарын кэннэ графиня Ростова хараҕар былааты даҕайбахтыы-даҕайбахтыы өр олорбута, онтон чуорааны ылан тыаһаппыта. «Хайа тукаам» диэн кыыһырбытынан тоһуйбута аҕыйах мүнүүтэҕэ көһөттөрө түһэн баран кэлбит кыыска. «Үлэлиэххин баҕарбаккын дуу, бадаҕа эн, оччоҕо мин эйиэхэ сөптөөх үлэни булан биэриэм». Дьүөгэтэ санаарҕаан уонна олус дьадайа дьайдайан сылдьарыттан графиня санаата түрдэстэн олорор этэ. Оннук кэмнэригэр кини горничнай кыыһы биэбэкээм эбэтэр эһиги диэн ыҥырар үгэстээҕэ. «Буруйдаахпын диэтэ горничнай. Граф манна кэллин эрэ. Куолутунан хайдах эрэ буруйдаах соҕус киһи курдук туттан граф хотунугар түөһэллэҥнээн киирдэ. Дьэ, графинюшка, бочугурастан хайдахтаах эрэ мадьяралаах соте буолар буолла. Мин амсайан көрдүм ээ, дэлэҕэ да ити Тараасканы тыһыынча солкуобайга ылыам дуо, онно кини сөптөөх. Эр бэрдин быһыытынан икки илиитинэн тобуктарыттан тайанан маҥан баттаҕа күкээрийэн баран хотунун аттыга олорунан кэбистэ. Дьэ, графинюшка, тугу бирикээстиигин? Маннык баар доҕоруом, манан бу туохха киттиттиҥ диэн баран графиня оҕонньорун жилетин ыйда бука сотуйа тоҕуннаҕа буолуо дии диэн кини эбии эттэ мичээрдээбитинэн маннык баар граф миэхэ харчы наада буолла уонна улаханнык курутуйбут көрүҥнэннэ аах графинюшка диэбитинэн граф кубараанньыгын хостоон мөхсүбүтүнэн барда. Миэхэ үгүс харчы наада, граф, миэхэ биэс мөһөөх наада уонна Батис былаатын ылан тойонун жилетин соппохтоото. Сибилигин, сибилигин, эй, ким баар итиннэ диэн хаһытаата кини хаһытааталлар эрэ ыҥырар дьонноро хайаан да сүр түргэнник ыстанан кэлэллэригэр эрэнэр дьон куолуларынан. Ыыта охсун манна митинканы Митинка били графка иитиллибит дворян төрүттээх билигин кини бары дьыалаларын салайааччы буолбут уол оргууй аҕай хааман хоско киирдэ. «Көр эрэ доҕоччуок» диэтэ граф ытыктабыллаахтык киирэн турар эдэр киһиэхэ. «Аҕал эрэ миэхэ» кини толкуйдаан олорбохтоот «Да, сэттэ мөһөөх аҕал эрэ, хата били үнүргүн курдук алдьанан хаалбыт кирдээх харчылары аҕала сылдьаайаҕын графиняҕа үчүгэйдэри аҕалаар. Да, Митенька, баһаалыста, ыраас харчылары, диэтэ графиня хомойбуттук үөһэ тыынан баран. Ваше сиятельство хаһан аҕаларга соруйаҕын? диэтэ Митенька. Манныгы өйдөөн көрөргө, чэ ол эрээри уолуһуйа барыма, дии оҕуста кини граф кыыһыраары гыммыт бэлиэтин ыараханнык сотору-сотору тыынаталыан барбытын сэрэйэ охсон, умна охсон кэбистим ээ, сибилигин аҕаларга соруйаҕын дуо? Да, да, оннук аҕала оҕус, бу графиняҕа биэр. Ити Митенька букатын кыһыл көмүс киһи ээ, диэтэ граф эдэр киһи тахсан барарын кытта мичээрдээбитинэн. Сатаммат диэни билбэт, мин ону букатын сөбүлээбэппин, туох барыта хатаныахтаах. Ах, харчы граф, харчы, киниттэн аан дойдуга үгүс тэрэй тахсар ээ, диэтэ графиня. Ол харчы миэхэ сүрдээх наадалаах. Графинюшка, эн биллэр матай киһигин, диэбитинэн граф хотонун илиитин уураата уонна эмиэ кабинетыгар тахсан барда. Анна Михайловна Безуховтан төннөн кэлиитигэр харчы графиня илиитигэр киирэн сабыс-саҥа кырылас кумааҕынан кыракый остуолга былаатынан сабыллан сытар этэ. Анна Михайловна санаатыгар графиня туохха эрэ уолуһуйбут көрүҥнээҕэ. Хайа доҕоччугуом диэн графиня ыйыппытыгар тоһуйбута. Сүрдээх төлүгэргэ түбэһэ сытар. Кинини киһи билбэт буолбут. Олус ыараханнык, олус ыараханнык сытар. Биир мүнүүтэҕэ киирэ сырыттым да, икки тылы кыайан кэпсэппэккэ таҕыстым. Таҥара туһугар мин көрдөһүүбүн ылын, дии түстэ графиня кытаран хаалан баран. Онтуката кини кырдьык кырдьан эрэр дьоһуннаах уҥуох сирэйигэр бэрт дьиибэтик көһүннэ уонна былаат анныттан харчыны таһаарда. Анна Михайловна тута өйдүү охсон тоҕоостоох кэмигэр графиняны кууһан ылаары төҥкөйбүтүнэн барда. Бу миигиттэн Бориска мундир тиктэрэригэр Анна Михайловна кууһан ылаат ытаабытынан барда, графиня эмиэ ытаата, кинилэр доҕордоһууларыттан да ытастылар, үтүө сүрэхтээхтэриттэн ытастылар, эдэр саастарыттан дьүөгэлии бэйэлэрэ харчы курдук солуута суох дьыаланан дьарыктанар буолбуттарыттан да ытастылар, эдэр саастара ааспытыттан да ытастылар, ол гынан баран кинилэр ытаһыылара иккиэннэригэр астыктаах ытаһыы буолла. 15. Графиня Ростова кыргыттарын уонна ыалдьыттарын үгэс өттүлэрин үгүс өттүлэрин кытта гостинайга олорор. Граф эр дьон ыалдьыттарын кабинекка киллэрэн, сааланарга тардар турецкай хамсалары көрдөрөн эрэр. Дөрүн-дөрүн тахсан кэлэ илик дуу диэн ыйыталаһан киирэр. Үтүөлэр обществоларыгар Драгун диэн ааттанар Мария Дмитриевна Ахросимованы баайынан уонна маанытынан буолбатах, өйүн көнөтүнэн, дьоҥҥо-сэргэҕэ туттуутунан судургутунан биллибит хотуну көһүтэллэр эбит. Анна Дмитриевнаны ыраахтааҕы аймахтара билэллэр, бүтүн Москва, бүтүн Петербург билэллэр. Икки куорат иккиэн кинини дьиктиргииллэр, кини болооччутун кыралаан күлүү оҥостоллор, кини туһунан көрдөөх кэпсээннэри кэпсэтэллэр, ол эрээри бука бары оппокко кинини ытыктыыллар, бары киниттэн дьулайаллар. Табах буруотунан туолбут кабинекка олорон манифеһынан биллэриллибит сэрии туһунан, саллаакка хомуур туһунан кэпсэтэллэр. Манифеһы ким да ааҕа илик да, тахсыбытын бары билэллэр. Граф табахтыы-табахтыы сэһэргэһэр, икки киһи икки ардыгар оттомаанкаҕа олорор. Граф бэйэтэ табахтаабат, кэпсэппэт, кэпсэтиини кэпсэтиигэ киллэртээн кэбиспит икки ыала табахтыылларын бэркэ астына одуулаһар уонна икки өттүгэр төбөтүн хардарыта кыҥнаҥнатан кинилэр сэһэргэһэллэрин иһиллиир. Сэһэргэһээччилэртэн биирдэстэрэ байыаннайа суох мыччыстыбыт, бириэйдэммит киҥнээх, уҥуох сирэйдээх саамай мааны эдэр киһилии таҥыннардаҕына кырдьа барбыт киһи. Кини дьиэлээх киһи быһыытынан икки атаҕын оттомаанка үрдүгэр ууран хамса янтарь чуубугун дьабадьытын кытыытыгар дириҥник уган баран табах буруотун күүскэ борбохтуу-борбохтуу хараҕын сабыччы көрөн олорор. Бу графиня сиэн быраата. Москва гостинайдарыгар ороһуоллаах тыллааҕынан ааттаммыт Шин-Шин диэн сааһыгар кэргэннэммэккэ уолунан кырдьан эрэр киһи аата. Кини үтүөнү оҥорон сэһэргэһэр курдук туттарга дылы. Иккис киһи бэрт чэбдик, тэтэркэй, эҥкилэ суохтук сууммут-тарааммыт, тилэри тимэхтэммит гвардейскай офицер хамсатын уоһун ортотунан уктан баран тэтэркэй уостарынан оргууй аҕай обортолуур, онно кэрэ айаҕыттан буруону биһилэх курдук төгүрүтэ үрэн таһаартыы олорор. Бу Борис бииргэ айанныахтаах киһитэ. Наташа эдьиийин Вераны эн аналлаан диэн элэктии оонньуур киһитэ. Семеновскай полк офицерын поручик Берг диэн этэ. Граф кинилэр икки ардыларыгар олорон бэркэ болҕойон иһиллиир, олус таптыыр суолуттан, хаартынан бостуоннууртан ураты граф саамай таптыыр суола икки кэпсээт кэпсэтинньэҥ дьону тиксиһиннэртээн кэбиһэн баран иһиллии олороро буолар этэ. Дьэ ол хайдаҕый аҕаккаам, улахан ытыктабыллаах Альфонс Карлович диир Шиншин күлэ түһэн баран саамай боростуой нуучча народнай тылларын уустуктук сүүмэрдэммит французтуу тыллары кытта булкуйа этэн, кини саҥарар быһыытын туспата ол буолар этэ. Правительствоттан дохуот дуома ылыаххын саныыгын дуу, уруотаттан ылыаххын баҕараҕын дуу? Сокс Петр Николаевич кавалерияҕа сылдьар, пехотаҕа сылдьардааҕар быдан кыра барыстаах диэхпин эрэ баҕарабын. Дьэ ол кэннэ эн өйдөөн көр эрэ, мин балаһыанньабын Петр Николаевич. Бер куруук сүрдээх чуолкайдык, холкутук, ытыктабыллаахтык кэпсэтэр киһи этэ. Кэпсэтии мэлдьи кинини бэйэтин эрэ соҕотохтуу таарыйар, киниэхэ чуо сыһыана суох кэпсэтиигэ хаһан да кыттыбакка, саҥата суох холкутук олорор үгэстээх. Бэйэлэригэр да, атыттарга да букатын толооһурбакка эрэ ол курдук хас да чаас устата саҥата суох олоруон сөптөөх киһи. Оттон кэпсэтии кинини бэйэтин таарыйа түстэр эрэ, бэрт киэҥник уонна олус астынан туран кэпсэтиигэ киирсибитинэн барар. Мин балаһыанньабын эн өйдөөн көр эрэ, Петр Николаевич, кавалерияҕа сылдьан мин поручик даҕаны чыыннаах буоллахпына, сыл үс гыммыттан биирдэригэр икки мөһөөхтөн ордук ылыам суох этэ. Оттон билигин икки мөһөөх 30 сүүһү ылабын диир Берг. Атын дьон бары кини эрэ дьыалата табылларыгар олус баҕаран сылдьалларыгар булгуччу эрэнэр киһи быһыытынан үөрүүлээхтик, ис киирбэхтик мичээрдээбитинэн Шиншин уонна граф диэки көрбөхтөөн кэбиһэр. Ону таһынан Петр Николаевич гвардияҕа буоллахпына көстө-биллэ сылдьыам диэн кини салгыы этэр. Гвардейскай пехотаҕа хамаандалыыр миэстэ да ордук хойуутук чорбойор. Уонна эн бэйэҥ да толкуйдаан көр эрэ, икки мөһөөх 30 сүүскэ хайдах тиийинэн сылдьарбын. Мин өссө онтон ордорунан уурунабын уонна өссө аҕабар ыытабын ээ, диир кини тиэрбэс буруолары өрө үүртэлээн кэбиһэ-кэбиһэ. Кырдьык, немец сүгэ өнчөҕөр бурдук астыыр дииллэр өс хоһоонугар диэн баран Шиншин графка хараҕынан имнэнэн кэбистэ уонна янтарь чубуугун нөҥүө дьабадьытыгар халбарытта. Граф күлэн баһыгыраата. Шиншин сэһэргэһэн эрэрин көрөннөр атын ыалдьыттар эмиэ тиийэн кэллилэр. Берг буоллаҕына күлүү да гыналларын, кини кэпсээнин кэрэхсээбэттэрин да өйдөөбөккө сэһэргии олорор. Гвардияҕа баран биир корпустаах табаарыстарыгар тэҥнээтэххэ биир чыынынан урут барыстаммытын, сэрии кэмигэр рота командирын өлөрдөхтөрүнэ ротаҕа старшай сололоох киһи быһыытынан олус дөбөҥнүк рота командира буола охсон хаалыан сөптөөҕүн, полк иһигэр кинини олус таптыылларын, аҕата бэркэ хайгыырын барытын сэһэргии олордо. Итини барытын кэпсиирин биэр сүрдээхтик сөбүлүүр уонна атын дьон итинтэн атын кэрэхсииллэрэ буолуо диэн сэрэйэ да барбат быһыылаах. Ол эрээри кини кэпсиирэ барыта олус ис киирбэхтик, дьоһуннаах, эдэриттэн олус итиччэ кэнэнник бэйэтин эрэ иннин көрүнэрэ олус чуолкайа бэрт буолан дьон оччо толооһургуу да барбаттар. Чэ, аҕаккаам, эн пехотаҕа да, кавалерияҕа да барытыгар үрдээн иһиэҥ. Мин ону эйиэхэ эрдэттэн билгэлиибин диэбитинэн Шиншин кинини саннын имэрийбэхтээтэ уонна аттамаанкаттан атаҕын сиргэ түһэрдэ. Биэр күөрүүлээхтик мичээрдээн кэбистэ, граф онтон ыалдьыттар гостинайга таҕыстылар. Ыҥырыылаах эбиэт иннинээҕи аһылыкка ыҥырыахтара диэн ыалдьыттар уһун сэһэргэһиини саҕалаабат, ол эрээри остуолга олоро охсорго букатын тиэтэйбэттэрин көрдөрөөрү хамсана сатыыр уонна тугу эмэ да буоллар саҥара сатыыр кэмнэрэ этэ. Дьиэлээхтэр аан диэки көрбөхтүүллэр уонна дөрүн-дөрүн бэйэ-бэйэлэрин хардарыта көрсүһэн кэбиһэллэр. Ыалдьыттар буоллахтарына дьиэлээхтэр кими дуу, тугу дуу көһүтэллэрин таайа сатыыллар, ытыктабыллаах уруулара хойутаабытын көһүтэллэр дуу эбэтэр аһылыктара буһа буһан биэрбэт дуу. Пьер эбиэккэ олоруу адьас чугаһаабытын эрэ кэннэ кэлэн гостинай хос ортотугар түбэспиччэ кириэһилэҕэ олорунан кэбиһэн дьон кэлэр-барар сирдэрин мэһэйдээтэ. Графиня кинини кытта кэпсэтэн көрөөрү гыммыта, киһитэ кими эрэ көрдүүр курдук өс киирбэхтик тулатын көрүммэхтиир уонна графиняҕа быһыта-орута тылларынан хоруйдаталыыр. Кини килбик киһи буоларын арай бэйэтэ эрэ билбэт. Ыалдьыттар үгүстэрэ кини эһэни кытта дьаабытын билэр буоланнар бу бөдөҥ суон уонна көрсүө киһини кэрэхсээн одуулаһаллар маннык бөдөөт көрсүө киһи. квартальнайы хайдах оччо үлүгэрдик дьиибэлээбитин бэркиһии саныыллар. Эн саҥардыы кэлбитиҥ дуу диэн ыйытар киниттэн графиня. Оннук-оннук диэн хоруйдуур Пьер эргиччи көрүөлээн кэбиһэ-кэбиһэ. Мин тойоммун көрсө иликкин дуу? Суох, өссө суох диэн баран букатын тоҕооһо суох мичээрдии түһэр. Эн бадаҕа саҥардыыҥҥыта Парижка сылдьыбыт этиҥ дии, олус кэрэхсэбиллээх буолуо. Олус кэрэхсэбиллээх. Графиня Анна Михайловналыын утарыта көрсүһэн кэбистилэр. Бу эдэр киһини кытта аны эн кэпсэтэн көр диэни Анна Михайловна өйдүү охсон ылла уонна кэккэлэһэ олорунан кэбиһэн баран Пьер аҕатын туһунан саҥарбытынан барда, киһитэ буоллаҕына син биир графиняны кытта кэпсэппитин курдук биирдии-иккилии тылынан хардара олордо. Атын ыалдьыттар бары бэйэлэрин икки ардыгар ону-маны кэпсэтэ сылдьаллар. Разумовскайдар ол олус бэрт этэ. Графиня Апраксина диэн онтон-мантан иһиллэр. Графиня туран саалаҕа барда. «Мария Дмитриевна» диэбит саҥата саала иһиттэн иһиллэ оҕуста. Кини илэ бэйэтинэн диэн хойуу куоластаах дьахтар саҥара охсубута иһиллэрин кытта хоско Мария Дмитриевна киирэн кэллэ. Кыргыттар уонна дьахталлар даҕаны саамай кырдьаҕастартан уратылара бука бары туран кэллилэр. Мария Дмитриевна Аан ыксатыгар тохтуу түстэ, маҥхайбыт 50 саастаах төбөтүн кынтаччы туттан туран ыалдьыттары эргитэ көрөн ылла уонна ньыппарынаары гыммыт курдук былааччыйатын киэҥ сиэхтэрин көннөрүннэ. Мария Дмитриевна мэлдьи нууччалыы эрэ саҥарар үгэстээх этэ. Аата бырааһынньыкта танар күндү хотуҥҥа оҕолорун кытта диэн кини атын саҥаны иҥэни барытын сабардыыр улахан хойуу куолаһынан саҥаран ньиргитэн барда. Оттон эн кырдьаҕас сэлээччэх бука Москваҕа тэһийбэккэ буорайан эрдэҕин буолуо, диэтэ ойон кэлэн кини илиитин уураан эрэр графка. Ыттары сүүрэкэлэтэн көрүлүүр сир манна суох дуу? Дьэ хайыаххыный оттон аҕаккаан бу чыычаахтарыҥ улааттахтарына кыргыттары ыйыталаан кэбистэ. Тэҥнэһиэҥ дуо, баҕарбатаргын да күтүөттэри көрдүүргэ тиийээхтиэҥ буоллаҕа дии. Хайа, мин казагым, Мария Дмитриевна Наташаны казак диэн ааттыыр этэ. Букатын толлубакка бэрт көрдөөхтүк туттан сүүрэн кэлбит Наташаны имэрийдэ. Бу олус мэник кыыс буоллар да мин кинини таптыыбын ээ. Сүүнэ улахан радикулин иһиттэн груша, отон курдук быһыылаах яхонт утарҕаларын таһааран бырааһынньыкка үөрэн күнүмүрдээбит тэтэрбит Наташаҕа туттаран кэбиһэн баран түҥнэри хайыһан Пьерга «Эй, барахсан, кэл эрэ манна!» диэтэ кини соруйан намыраабыт куолаһынан. «Кэл эрэ манна, барахсаным!» Уонна сүр дьулааннаахтык сиэҕин өссө үрдэтэ ньыппарыммахтаата. Пьер өс киирбэх кэлэн ачыкытын үрдүнэн кинини кэнэнник одуулаһан турда. «Кэл-кэл, кэл эрэ барахсан, тоҕоосторго түбэстэҕинэ эн аҕаҕар даҕаны соҕотох мин эрэ сирэй кырдьыгынан этэр буолар этим. Оттон эйиэхэ буоллаҕына таҥара да соруйар ини. Кини тохтуу түстэ, туох ханнык буолан иһэрин кэтэһэн бу саҕалааһын эрэ буоларын билэн бары им-ньим бардылар. Үчүгэйэ бэрт уонна тугу этиллиэй үчүгэй оҕо. Аҕата өлөөрү сытар, кини буоллаҕына көрүлүү сылдьар, квартальнайы эһэҕэ мииннэрэр. Саатыа эбиккин, аҕаккаам, саатыа да эбиккин дии, ити кэриэтин сэриигэ барыаҥ этэ. Эргиллэ охсон күлэрин ычча туттунан турар графка илиитин уунна. Хайа, остуолга да олорорго уолдьаста дии. Ини, диэтэ Мария Дмитриевна. Граф Мария Дмитриевналыын бастаатылар, ол кэнниттэн графиня гусарскай полковнигы кытта барда. Бу наадалаах киһи Николай. Кинини кытта бииргэ барсан полкатын ситиэхтээх этэ. Анна Михайловна Шиншиннин Берг илиитин Вераҕа туттарда, Жюли Корягина мичээрдээбитин остуолга Николайы кытта барыста. Кинилэр кэннилэриттэн атын пааралар сааланы ортотунан субуллан бардылар. Олор барыларын кэннилэриттэн биирдии буолан оҕолор гувернердар уонна гувернанткалар батыстылар. Официаннар хамсаан-имсээн бардылар, олоппостор хаачыгырастылар. Хачыгырастылар үрдүк хуорга музыка ньиргийэ түстэ ыалдьыттар олоруннулар. Граф дьиэтээҕи музыкатын быһах биилкэ тыаһа, дьон саҥата официаннар сыбдыгыраһар атахтарын тыаһа солбуйда. Остуол биир уһугар графиня баһылаан олорор, уҥа өттүгэр Мария Дмитриевна, хаҥас өттүгэр Анна Михайловна, остуол иккис муннугар граф олорор, хаҥас өттүгэр гусарскай полковник, уҥа өттүгэр Шиншин уонна атын эр дьон ыалдьыттар. Уһун остуол биир өттүгэр аҕа саастаах эдэрдэрэ Вера аттыгар Берг, Пьер аттыгар Борис, аҥар өттүгэр оҕолор, гувернердар, гувернанткалар, хрусталь иһит хомус бытыылкалар уонна араас отонноох вазалар уҥуоргуларыттан хотунун диэки кини халлаан күөҕэ ленталардаах үрдүк. хаппааҕын диэки көрбөхтөөн кэбиһэ-кэбиһэ граф ыалларыгар бэркэ кыһанан-мүһэнэн туран арыгы кутуталыыр, бэйэтин да умнубат. Графиня буоллаҕына дьиэлээх хотун ыалдьыттарын күндүлүүр эбээһинэһин умнубакка эрэ ананаастар улаҕаларыттан оҕонньорун диэки боччумнаахтык көрүтэлээн кэбиһэр. Кини санаатыгар граф оҕонньор тараҕайа уонна сирэйэ маҥан баттаҕар тэптэрэн ордук кытарбыкка дылылар. Хотуттар диэки өттүгэр биир дэхси кэпсэтэн чубугураһаллар. Эр дьон өттө кэпсэтэр саҥалара улам күүһүрдэр күүһүрэн иһэр. Сүрдээх үксү иһэр-аһыыр буолан граф атыттарга биримиэр туруоран хайҕаабыт гусарскай полковнигын саҥата ордук чорбойон иһиллэр. Берг эйэҕэстик мичээрдээбитинэн таптал сир үрдүнээҕи иэйии буолбатах, халлаан иэйиитэ буолар диэн Вераҕа сэһэргиир. Борис саҥа билсиилээҕэр Пьерга остуолга олорор дьон кимнээхтэрин кэпсиир уонна утары олорор Наташаны кытта көрсүммэхтээн ылаталыыр. Пьер аҕыйахтык саҥарар, саҥа дьону көрүтэлиир уонна үгүстүк аһыыр. Икки суол миинтэн кини черепаха миинин талан уонна кулебякаттан бочугураска диэри биир да суол аһы көтүппэккэ аһыы олорор. Дворецкай салфеткаҕа сууламмыт бытыылканы Дрей Мадера уонна эбэтэр эбэтэр венгерскэй эбэтэр Рейнвейн диэн ааттаталаан кэбиһэ-кэбиһэ кэккэлэһэ олорор киһи саннын үрдүнэн сэрэнэ быктаран аҕаллаҕына биир да арыгыны аһарбакка иһэ олордо. Киһи аайы тардыллан турар граф бэчээттээх түөртүү үрүүмкэттэн хайата да буоллун биирдиини сулбу тардан ылан кэлбит арыгыттан куттаран иһэр. 13-тээх кыра кыыс Оҕолор аан маҥнай уураабыт таптыыр уолларын көрөр харахтарынан Наташа Бориһы көрбөхтөөн кэбиһэ олорор. Кини ардыгар ол курдук Пьер диэки эмиэ көрүтэлээн кэбиһэр. Оччоҕо бу киһи күлүөх, сэргэхсийэх кыыс оҕото көрөрүттэн истэриттэн Пьер эмиэ тоҕо эрэ күлүөх санаата кэлэр. Николай Соняттан ыраах. Жюли Корягина аттыгар олорор. Эмиэ ол курдук бэйэтэ да билбэккэ Мичээрдээбитинэн киниэхэ тугу эрэ кэпсиир. Суонньа көрүнньүккэ мичээрдээбитэ буолар да, күнүүлээн муҥнанар быһыылаах. Кубарыйа-кубарыйа кытаран бара олорор уонна туох баар күүһүнэн Николай Николай Жюлины кытта тугу кэпсэтэллэрин ииллии сатыыр. Гувернантка Ким эмэ оҕолору атаҕастыыр буоллаҕына көмүскэһэргэ бэлэм киһи быһыытынан быыстала суох ол-бу диэки көрбөхтөөн кэбиһэ олорор. Гувернер немец астар, десертэр, арыгылар араас өрүттэрин барытын Германияҕа суруйаары өйүгэр хатыы сатыыр уонна дворецкай салфеткаҕа сууламмыт бытыылкатын кинини көтүтэн аһары бара турарыттан олус абалана саныыр. Кини ити арыгыны амсайан букатын да баҕарбатах киһи буолаары сирэйин түрдэччи туттан олорор гынан баран, утаҕын ханнараары иҥсэтиттэн буолбатах, көнө сүрэҕиттэн хайдах амтаннааҕын эрэ билээри гынарын ким да өйдөөбөтүттэн абалана саныыр. 14. Эр дьон олорор остуолларын уһугар кэпсэтии улам күүһүрэн истэ. Сэрии буоларын туһунан манифест Петербурга тахсыбыт диэн полковник кэпсээтэ. Ол манифест биир кумааҕытын курьер главнай командующайга аҕалбытын кини тус бэйэтинэн көрбүт үһү. Туохтан биһиги эмиэ Наполеону кытта сэриилэһэ ыстанар буолан хаалбыт бэйэбитий, диэтэ Шиншин. Австрия ордууһун кини намыратан турар. Аны биһиги уочараппыт кэлиэ диэн куттанабыт эбээт. Полковник этиргэн уһун уҥуохтаах ыгыллыбыт немец сэриимсэх уонна патриот киһи буолан биэрдэ быһыылаах Шиншин тылын өһүргэнэ иһиттэ. Онтон үтүө тойонум, диэтэ кини олурҕа баҕайытык саҥаран, император ону билэр суола буоларыттан Россияҕа сууһуур кутталлары аахайбат буолуохпун сатаммат диэн кини манифестка этэн турар. Империяҕа куттал суоһаабытын кини чиэһэ уонна сойуустар сибэтиэй суолталара диэн тоҕо эрэ сойуустар диэн тыл ордук сүрүн суолталааҕын курдук ити тылы ордук кичэйэн эттэ. Сойуустар сибэтиэй суолталара уонна куолутунан туох да эҥкилэ суохтук ханнык да сокуону ыйааҕы умнубат киһи быһыытынан манифест киирии тылын үүт-үкчү үтүктүбүтүнэн барда. Ыраахтааҕы собус-соҕотох уонна мүччүрүйбэт баҕатынан буолар Европа иһигэр бөҕө тирэхтээх эйэни олохтуур наадаҕа сэрии сорох өттүн кыраныысса таһыгар сыҕарытан туран эйэни олохтууру ситиһэр туһугар саҥа кыһамньыны ылынарга сорунна. Итинтэн буолар үтүө тойонум диэтэ кини өйдөтө сатыыр киһи быһыытынан уонна ыстакааннаах арыгыны иһэ-иһэ хайҕатаары граф диэки көрбөхтөөн кэбистэ. Үс хоһооно баар эбээт. Ерема, Ерема, дьиэҕэр олороҥҥун сап хатар мастаргын оҥостуоҥ этэ эбээт, диэтэ Шиншин мырчыччы тутта мичээрдээбитинэн. Ити биһиэхэ олус хабааннаах. Оннооҕор Суворовы Үлтүрүтэн тураллар. Оттон биһиэхэ билигин Суворовтарбыт ханна баалларый? Мин итини эһигиттэн ыйытабын, диэмэхтээтэ нууччалыыттан французтуу тылга уларыйа охсон бара-бара. Биһи биир хааппыла хаан баарын тухары охсуһан ыраахтаабыт туһугар өлүөх тустаахпыт диэн баран полковник остуолу охсон кэбистэ. Оччоҕо барыта үчүгэй буолуо. Хайа саатанар аҕыйахтык Сатанар диэн кини ордук унаарыччы этэн таһаарда. Саатанар. Хайа саатанар аҕыйахтык өйдөөҕүмсүйүөх тустаахпыт диэн бүттэ уонна граф диэки хайыһан кырдьаҕас гусаардар биһиги ити курдук саныыбыт онон бүтэр. Оттон эн эдэр киһи уонна эдэр гусаар хайдах саныыгын диэн эбэн эттэ. Кини сэрии туһунан кэпсэтиини истэн сэһэргэһэ олорбут Жюлитын умнан баран полковник көрүөҕүнэн көрөн истиэҕинэн истэн аххан олорор Николайга эргиллэн Саамай сөпкө этэҕин дии оҕуста Николай кытар гына түһээт тэриэлкэтин эргичитин ыстакааннары оннуларыттан уларыталаан баран сибилигин сүрдээх мүччүргэннээх суолга түбэспит киһи курдук хоодуоттук кэрээни суохтук туттан олорон мин санаабар нууччалар эбэтэр кыайыах эбэтэр өлүөх тустаахтар саҥаран кэбиһээт кини бэйэтэ да син ат син атыттар да курдук бу түбэлтэҕэ табыһа суохтук олус омуннаахтык олус уолҕамчытык саҥарбытын өйдөөн кыбыста санаата олус бэрт Ити эн эппитиҥ олус бэрт диэтэ аттыгар олорор Жюли үөһэ тыынан баран. Николай этэр кэмигэр Соня титирэстии түһээт кулгаахтарыгар диэри кытар гынна, онтон кулгаахтарын кэннэ моонньо сарыннара кытаран бардылар. Полковник этэрин истэн олорон Пьер сөбүлээн кэҕилдьийэн кэбистэ. Дьэ ити бэрт диэтэ кини. Эдэр, эдэр киһи дьиҥнээх гусар диэн хаһытаабытынан полковник эмиэ остуол оҕуста. Итиннэ эһиги тугу айдаараҕыт диэн остуол нөҥүөттэн Мария Дмитриевна хойуу куолаһа иһиллэ түстэ. Эн тоҕо остуолу тоҥсуйаҕын, кимиэхэ суоһурҕанаҕын? диэн кини гусартан ыйытта. Манна французтар олороллор диигин дуо, бадаҕа эн? Мин кырдьыга этэбин, диэтэ гусар мичээрдээбитинэн. Сэрии туһунан эрэ кэпсэтэбит диэн граф остуол уҥуоргуттан хаһыытаата. Мин уолум баран эрэр эбээт, Дарья Дмитриевна, уолум баран эрэр. Оттон мин түөрт уолум армияҕа сылдьаллар да санаарҕаабаппын. Барытыгар таҥара көҥүлэ. Өлөр кэллэҕинэ оһох төрдүгэр сытан өлөн хаалыаҥ. Таҥара көмөлөстөҕүнэ сэрииттэн да ордон хаалыаҥ диэн бэрт холкутук Мария Дмитриевна остуол уҥуоргуттан хойуу куолаһынан эппитэ иһилиннэ: «Дьэ, ити кырдьык». Итинэн сэһэргэһии эмиэ сааһыланна, хотуттар остуол бэйэлэрин диэки уһугар, тойоттор бэйэлэрин диэки уһукка кэпсэтэн бардылар. «Эн ыйытыаҥ суоҕа» диэмэхтиир Наташа кыра быраата. «Эн ыйытыаҥ суоҕа». «Ыйытыам», диир Наташа. Харса суох уонна көрдөөх суолу оҥорорго соруммут киһи быһыытынан кини сирэйэ тэтэр гына түстэ, утары олорор Пьеры болҕойон истэргэ хараҕынан ыҥыра көрбүтүнэн Өндөйөн кэллэ ийэтигэр туһаайан эттэ «Маама!» диэн оҕолуу түөһүн түгэҕиттэн саҥарбытын остуол дьоно бары иһиттилэр. «Туох баарый?» диэн графиня соһуйбут курдук ыйытта. Онтон кыыһын сирэйиттэн көрөн туох эрэ солуута суоҕу саҥараары гыммытын сэрэйэн сөбүлээбэттик уонна дьаҕарыйардык төбөтүн хапсаппахтаан сапсыйан кэбистэ. Кэпсэтии тохтуу түстэ. «Маама, Ханнык пирожное остуолга кэлиэҕэй? диэн Наташа кэхтэрбэккэ өссө болооччутук ыйыппыт саҥата чаҕаара түстэ. Графиня түрдэччи утуттаары гынан баран тохтоон хаалла, Мария Дмитриевна суон тарбаҕын чөчөҥнөтөн буойда. «Казак!» диэтэ кини суостаахтык. Ити мэник быһыыга хайдах тутталларын билбэккэ ыалдьыттар үгүс өттүлэр улахан дьиэлээхтэри көрөн олордулар. «Бэйикэй мин эйигин!» диэтэ графиня. «Маама, туох пирожнай баар буолуой?» Наташа мэник быһыыта үчүгэйдик өйдөнөрүгэр чахчы эрэнэр буолан өссө харса суохтук уонна атаахтыыр көрөлүүр куолаһынан хаһыытаата. Суонньа уонна суон Петя күлээри саһан олордулар. «Хайа, ыйыттым буолбат дуо?» диэн кыра быраатыгар сибигинэйэн баран Наташка эмиэ Пьер диэки көрөн кэбистэ. «Мороженай баар буолуо да эйиэхэ биэриэхтэрэ суоҕа», диэтэ Мария Дмитриевна. Мария Дмитриевна. Наташа куттал суох буолаары гыммытын билэн Мария Дмитриевнаттан да толлубакка «Мария Дмитриевна, ханнык мороженайый? Мин сүөгэйинэн оҥоһуллубуту таптаабаппын. Морковнай буолуоҕа». «Суох, ханнык буолуоҕай, Мария Дмитриевна, ханнык буолуоҕай?» диэн кини хаһытыы былаан эттэ. «Мин билиэхпин баҕарабын». Мария Дмитриевна уонна графиня көрүстүлэр да, кинилэр кэннилэриттэн ыалдьыттар бары көрүстүлэр. Мария Дмитриевна эппиэтиттэн буолбатах, кинини кытта бу кыыс итиччэ олус харса суохтук уонна дьороҕойдук кэпсэтэрин сөҕөн күлүстүлэр. Ананаснай мороженое аҕалыахтара диэбиттэрин эрэ кэннэ Наташа дьэ тохтоото. Мороженое иннинэ шампанское арыгыны аҕаллылар, эмиэ музыка оонньоото, граф графиняны кытта уураста, ыалдьыттар тура-тура графиняны эҕэрдэлээтилэр, остуол нөҥүө грабы кытта, оҕолору кытта уонна бэйэлэрин кытта Бэйэ-бэйэлэрин кытта бакаалларын охсуһуннардылар, официаннар эмиэ сүүрэкэлэстилэр, олоппостор лаһыгырастылар, ыалдьыттар тураннар эмиэ урукку бэрээдэгинэн гынан баран сирэйдэрэ ордук кытаран гостинай хоско уонна граф кабинетыгар киирдилэр. Уон Хэттис. Бостуон остуолларын тэниттилэр, хаарты оонньооччулар наардыстылар, онно онон граф ыалдьыттара икки гостинай хосторго дьыбааннаах хоско уонна библиотекаҕа олохсуйдулар. Граф эбиэт кэнниттэн утуйар идэтинэн араччы туттунан хаартыны тэрэччи тутан олорон туохха барытыгар күлэр. Ыччат өттө графиня көҕүлээһининэн клавикорды уонна арфа тула мунньуһунна жюри барыларын көрдөһүүлэринэн арфаҕа атын-атын доҕуһуоллардаах пьесканы аан маҥнайгынан оонньоон иһитиннэрдэ уонна атын кыргыттары кытта музыкальнай дьоҕурдарынан биллибит Наташаны уонна Николайы тугу эмэ ыллааҥ диэн көрдөспүтүнэн барда. Улахан киһи курдук көрдөһөллөрүттэн Наташа олус үөрэр быһыылаах гынан баран эмиэ да килбиэйэ саныыр. Тугу ыллыыбыт диэтэ кини. Ключ диэтэ Николай. Чэйиҥ түргэнник Борис кэл манна диэтэ Наташа. Хайа Соня ханна барда? Кини эргиччи көрбүтэ хоско доҕоро Соня суох буолан кинини аҕала ыстанна. Соня хоһугар сүүрэн киирбитэ дьүөгэтэ онно суох буолан Наташа оҕолор хосторугар сүүрдэ. Сонята онно да суох эбит. Көрүдүөргэ турар сундукка буоллаҕа диэн Наташа сэрэйэ санаата. Ростовтар дьиэлэрин иһигэр иһинээҕи эдэр көлүөнэ кыргыттарын хомолтолорун сирэ Ити көрүдүөргэ турар сундуук буолар этэ. Кырдьык, сундуук үрдүгэр ньээньэ тараах ойуулаах, кирдээх бэриинэтигэр умса түһэн тарбахтарын дуомунан сирэйин саба туттан баран маккыраччы ытыы сытар эбит. Чараас тэтэркэй былаачыйатын дуомун хам баттаан, кумалаан кэбиспит сыгынньахсыйбыт сарыннара өрүтэ дьигиҥнэһэллэр. Наташа бүгүнү быһа үөрбүт-көппүт бырааһынньыктаан сэргэхсийбит сирэйэ эмискэччи уларыйа оҕуста. Харахтара тохтоон хааллылар, онтон кэтит моонньо дьигис гынна, уоһа мэрбэйэн барда. «Соня, туох буоллуҥ? Туох-туох буоллуҥ бу? М? М?» Наташа туох да биричиинэтин билбэккэ эрэ аҥардас Соня эрэ ытаабытын иһин киэҥ айаҕын аллатан сирэйэ холло охсон кыра оҕо курдук сарылаабытынан барда. Соня төбөтүн өндөтүөн тугу эмэ саҥарыан баҕаран көрдө да кыайбата өссө ордук кирийэн кэбистэ. Күөл бэриинэҕэ олоро түһэн доҕорун кууһан баран Наташа ытаата. Күүһүн түмүнэн Соня өндөйдө уонна хараҕын уутун сотто-сотто кэпсээн барда. Биир нэдиэлэнэн Николенька барыаҕа, кини көҥүллэппит кумааҕыта бүппүт. Миэхэ бэйэтэ эттэ, мин ытыам да суоҕа этэ, илиитигэр тутан сылдьар кумааҕытын көрдөрдө, онтуката Николай суруйбут хоһоонноро эбит. Мин ытыам да суоҕа этэ гынан баран, эн кыайан өйдүөҥ суоҕа, ким да өйдүө суоҕа, кини хайдах курдук үтүө дууһалааҕын. Николай дууһата олус үчүгэйиттэн кини эмиэ ытаабытынан барда. Эйиэхэ үчүгэй, мин ордук санаан эппэппин, мин эйигин таптыыбын, Бариха эмиэ диэтэ Кини күүһүн түмүнэ сатаан, кини эйэҕэс киһи, эһиэхэ мэһэй диэн суох, оттон Николай миэхэ сиэн убайым буолар, митрополит бэйэтинэн көҥүллээтэҕинэ онно да сатаммат уонна маменькабар эттэххэ графиняны Соня ийэтинэн ааҕынара ийэм диэн ааттыыра. Николай дуоһунаһынан үрдээн иһиэҕин буорту гынаҕын, эйиэхэ сүрэх суох, эн махталы билбэккин диэх эбээт. Оттон мин буоллахпына кырдьыга таҥара баарына кириэсинэн кэбистэ. Кинини эһигини барыгытын олус таптыыбын, арай ити соҕотох Вера эрэ. Туох иһин, мин киниэхэ тугу оҥордум? Мин эһиэхэ олус махтанабын, эһиги тускутугар туохпун да харыстыам суох этэ, да тугум да суох эбээт. Соня итинтэн антах кыайан саҥарбата эмиэ төбөтүн хам туттан бэриинэтигэр умса түстэ. Наташа уоскуйан барда гынан баран доҕорун хомолтотун улахан суолтатын толору өйдөөбүтэ сирэйигэр көстөн олордо. «Соня!» дии түстэ кини эмискэччи доҕоро туохтан бачча хомойбутун сэрэйбит курдук. «Эбиэт кэнниттэн Вера эйиэхэ эппитэ дуо? Оннук дуо?» Да, бу хоһооннору Николай бэйэтэ хоруйбута, мин өссө атын хоһооннору устан ылбытым. Вера ол хоһооннору мин остуолбуттан булан ылан баран, маамабар көрдөрүөх буолла. Эн махталы билбэккин, эйигин кытта Николай холбоһорун ийэккэбит хаһан да көҥүллүө суоҕа. Николай Жюлины кытта холбоһуоҕа диэтэ. Көрбөккүн дуо, кини күнү быһа Жюлины эрэ кытта сылдьар дии. Наташа, туох иһин Уонна эмиэ уруккутааҕар өссө ордук хомолтолоохтук ытаан барда. Наташа кинини өндөтөн баран кууста уонна ытыырын быыһыгар мичээрдээбитинэн ааттаһа олордо. «Соня, итэҕэйимэ, доҕоччугум, кинини өрүү итэҕэйимэ. Киэһэ аһылык кэннигэр дьыбааннаах хоско Николинкалыын кэпсэппиппитин өйдүүр инигин, барытын сөбүлэһэн турабыт буолбат дуо? Хайдах-хайдаҕын мин билигин өйдөөбөппүн да, хайдах курдук барыта үчүгэйин, барыта табылларын кэпсэппиппитин эн өйдүүр инигин, Шиншин дьээдьэ быраата кэргэниниин бииргэ төрөөбүт бырааттыылар. бырааттыылар оҕолоро дии. Оттон биһиги эһэлэрбит эрэ бырааттыылар эбээт. Борис да итини табыллар диэбитэ. Мин киниэхэ барытын этэн турабын эбээт. Кини сүрдээх өйдөөх, сүрдээх үчүгэй киһи диир. Наташа, Соня таама доҕоччугум, чыычааҕым оҕото көмүһүөм, Соня! Онтон күлэ-күлэ Соняны уураата. Вера куһаҕан санаалаах кыыс, чэ хааллын. Барыта үчүгэй буолуо, маамаҕа да кини этиэ суоҕа. Николенька бэйэтэ этиэҕэ, Жюли туһунан санаан да көрбөтө буолуо. Уонна Соняны төбөтүттэн уурар. Соня өндөйдө, үчүгэйкээн куоска оҕото сэргэхсийэн харахтара сырдыы түстүлэр, сибилигин кутуругун хамсаппахтаан сымнаҕас тиҥилэхтэринэн үктэнэн ойон түһүөх төкүнүччү түүрүллүбүт сабынан оонньообутунан барыахха айылаах буола түс оҕуста. Эн оннук саныыгын дуо, кырдьык дуо, таҥара баарына дуо? диэбитинэн кини былаачыйатын уонна баттаҕын оҥостубутунан барда. Кырдьык, таҥара баарына кырдьык диэбитинэн Наташа доҕорун баттаҕын өрүүтүн аннынан биир сүмэх баттах өһүллэн тахсыбытын көннөрбөхтөөтө. Оттон иккиэн күлсэн тиийэн кэллилэр. Чэ, бараммыт ключ диэн ырыабытын ыллыахха, барыахха. Көр эрэ ити мин утарыбар олорбут суон Пьер көрүдьүөс да киһи диэтэ Наташа эмискэччи тохтуу түһэн баран. Мин олус да үөрдүм, көттүм эбээт. Уонна Наташа көрүдүөр устун сүүрэ турда. Соня таҥаһыгар сыстыбыт ньуолах түүнү тэбэнэн кэбистэ уонна хоһооннорун хоонньугар уктан хомурҕатын хомурҕанын уҥуоҕа биллэ сылдьар түөһүн диэки кулу анньан кэбистэ сирэйи тэтэрэн баран чэпчэкитик көрдөөхтүк үктэммэхтээн көрүдүөр устун дьыбааннаах хос диэки Наташа кэнниттэн сүүрдэ. Ыалдьыттар көрдөһүүлэринэн эдэрдэр төрдүө буолан «Ключ» диэн ырыаны ыллаабыттарын бары хайҕаатылар. Онтон Николай бэйэтэ саҥа үөрэппит ырыатын ыллаата. «Күммүт сиригэр киммит эрэ миигин да саныыр» диэн үтүө түүммэр ыйдаҥа түүммэр өйдүүрүм миэнэ дьолум буолар. Кэрэчээн нарын тарбаҕынан арфа кылын таарыйбахтаан ыҥырар кини миигин миигин көмүс дорҕоон дуораанынан сарсын өйүүн дьолбун булуом этэ аах тиийэр кыаҕым быһынна. Кини ырыатын бүтэһик тылларын ситэри ыллыы илигинэ эдэрдэр саалаҕа үҥкүүлээри оҥоһуннулар, музыканнар саҕарыҥнаспыт тыастара көхсүлэрин этитэллэрэ иһилиннэ. Пьер гостинайга олорор, оттон Шиншин буоллаҕына кинини кыраныысса таһыттан кэлбит киһининэн ааҕан Пьер букатын кэрэхсээбэт суолун политика туһунан кэпсэтэн лэбэйдиир. Атыттар эмиэ онно холбоһон кэбистилэр. Музыка оонньоон эрэр кэмигэр Наташа гостинайга киирэн Пьергэ тиийэн күлбүтүнэн кытара-кытара эттэ: «Маама миигин үҥкүүгэ ыҥырарга эппитэ. Мин фигуралары булкуйталаан кэбиһиэм диэн куттанабын да, эн үөрэтиэҥ буоллар, диэтэ Пьер. Уонна кини суон баҕадьы илиитин санньыччы тутан хатыҥыр кыыс оҕоҕо уунна. Пааралар наардаһар уонна музыканнар боруобаланар кэмнэригэр Пьер кыракый дааматын кытта олордо, Наташа толору дьоллонно. Кини кыраныысса таһыттан кэлбит улахан киһини кытта үҥкүүлүүрэ үҥкүүлүүрэ буолла. Кини дьон бары көрөрүнэн Пьери кытта улахан киһи курдук кэпсэтэ олордоҕо дии. Биир улааппыт баарыһыны туттара биэрбит веерин илдьэ олорор. Үтүөлэрдии туттан олорон хаһан уонна ханна үөрэнэ охсубута буолла вееринэн сапсынар уонна веер нөҥүө мичээрдээбитинэн кавалерын кытта сэһэргэһэр. Хайдаҕый, хайдаҕый, көрүҥ эрэ, көрүҥ эрэ, диэмэхтээтэ кырдьаҕас графиня сааланы туораан иһэн Наташаны ыйа-ыйа. Наташа кытаран хаалла уонна күллэ. Чэ туох буолу буоллуҥ маама? Чэ эмиэ тугум баран этэҕин? Туох дьиибэтэ баарый манна? Үһүс экозец ортотун диэки граф уонна Мария Дмитриевна оонньуу олорбут гостинайдарыгар олоппостор сыҕарыҥнастылар, онтон ытыктабыллаах ыалдьыттар уонна үгүс өттүлэрэ кырдьаҕастар өр олорон көһүйэннэр тыыллаҥнаһан кэбиһэ-кэбиһэ кумааһынньыктарын уонна көһүлүөктэрин сиэптэригэр укта-укталар саала аанынан тахсан кэллилэр. Мария Дмитриевна графтыын сирэйдэрэ-харахтара бэркэ сэргэхсийбитинэн инники таҕыстылар. Граф оонньоон үрдүк ордук эйэҕэстийэн Мария Дмитриевна хайдах эрэ балеттыы үмүрүччү туппут илиитин биэрдэ. Кини чинэччи тутунна эр бэрдиини албын мичээринэн сирэйэ сырдыы түстэ уонна Эказес тиһэх фигуратын үҥкүүлүүллэрин кытта музыканнарга ытыһын охсон баран бастакы кырыымпаҕа хаһыытаан эттэ: «Семен, Данила Купору билэҕин дуо? Ол граф эдэр эрдэҕиттэн үҥкүүлээбит таптыыр үҥкүүтэ этэ. Данила Купор диэн дьиҥэ англец биир фигурата этэ. «Папаны көрүҥ эрэ!» диэн хаһыытаата Наташа саала бүтүннүү истэр гына куударалаах төбөкөтүн Тобуктарын диэки төҥкөтөн баран лыҥкынас күлүүтүнэн күлэн чаҕаарыйан кэбиһэ-кэбиһэ улахан киһини кытта үҥкүүлүү сылдьарын букатын умна охсон кэбиспит. Кырдьык саалаҕа биир дьон бука бары үөрүүлээхтик мичээрдээбитин көрүлээн эрэр оҕонньору одуулаһаллар. Оҕонньордоро аарыма дааматыттан Мария Дмитриевнаттан уҥуоҕунан кыра буолан сылдьан үҥкүүтүн дэгиттэригэр сөп түбэһиннэрэн үмүрүччү туппут илиилэрин сахсыйбахтыыр, сарыннарын тэниппэхтиир, чэпчэкитик дэкэйбэхтээн ыла-ыла атахтарын хатыйа уган кэбиһитэлиир уонна өссө манныгы көрөөрүҥ диэн көрөөччүлэргэ этэр курдук төгүрүк сирэйигэр эйэҕэс мичээрэ улам ордук сырдаан иһэр. Олус көрүдьүөс трипачок үҥкүүгэ маарынныыр. Данила Купор көрүдьүөс уонна угуйуулаах дорҕооно иһиллэ түһэрин кытта саала ааннара бары тэлэлэнэннэр биир өттүттэн эр дьоннор, биир өттүттэн дьахталлар, олбуор иһинээҕи дворовой дьоннор көрүлээн эрэр тойоннорун көрөн мичээрдэһэ турдулар. «Аҕаккабытын даа, хотой!» диэтэ ньээнньэ саҥата улаханнык биир аан диэкиттэн. Граф үчүгэйдик үҥкүүлүүр, ону бэйэтэ да билэр, оттон даамата буоллаҕына үчүгэйдик үҥкүүлүүрүн сатаабат даҕаны, баҕарбат даҕаны. Сүүнэ улахан бэйэтин көнөтүк туттан томороон илиилэрин аллараа санньытан турар ридикүлүн графиняҕа туттарбыта арай тыйыс эрээри кэрэ сирэйэ үҥкүүлүүр. Граф мотоһуйбут быһыытынан таһаатынан көрдөрөрүн Мария Дмитриевна улам ордук мичээрдээн иһэр сирэйинэн уонна өрүтэ хамсаммахтыыр муннунан көрдөрөр. Ол гынан баран граф улам омуннуран соһумар имигэстик имиллэҥнээн, имигэс сатахтарынан сүр чэпчэкитик дэкэйбэхтээн дьону умсугутар эбит буоллаҕына, Мария Дмитриевна өтүччэ толуу бэйэтэ мэлдьи тыйыс көрүҥэр кыратык саннын хамсатан эргийэригэр илиилэрин кумуччу тутутталаан ыларын атахтарынан тэпсэҥнээмэхтиирин дьон эмиэ Онтон итэҕэһэ суохтук умсугуйаллар. Үҥкүү диэлийдэр диэлийэн истэ, атыттар ким да болҕомтотун тардыбат буоллулар, тардарга кыһамматтар даҕаны дьон бука бары граф уонна Мария Дмитриевна үҥкүүлүүллэрин одуулаһаллар. Наташа дьону барытын сиэхтэриттэн уонна былаачыйаларыттан тардыалыы тардыалыы папенькабын көрүҥ диэн Көрүҥ да диэн айманар, дьон бэйэлэрэ да онтон атыҥҥа кыһаммат буоллулар. Граф үҥкүүлүүрүн быыһыгар ыараханнык тыыммахтаан ылар, өссө түргэнник оонньооҥ диэн музыканнарга хаһыытаамахтыыр, атаҕын тумсунан тиҥилэхтэринэн үктэммэхтээн граф Мария Дмитриевнаны тула улам түргэнник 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 улам эрчимирэн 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 көтөн маҕан тэнийэн сайдан истэ эбээт уонна бүтэһигэр тиийэн хотуну анал сирин диэки эргитэ салайан баран мичээрдээбит төгүрүк сирэйдээх тириппит төбөтүн кыҥнатан, уҥа илиитинэн үмүрүччү тардынан, дьон ытыстарын охсунан уонна бары ордук Наташа күлэн күүгүнэһэн эрдэхтэринэ, тиһэх паа оҥорон имигэс атаҕын өрө көтөҕөн баран такыччы туттан кэбистэ. Үҥкүүһүттэр иккиэн тохтоон бараннар аҕылаан бөтүөхтэспитинэн батыст былааттарын ыланнар көлөһүннэрин сотуннулар. «Көр, биһиги урут ити курдук үҥкүүлүүр буоларбыт эбээт, доҕоччугуом», диэтэ граф. «Ай да, Данила Купор», диэтэ Мария Дмитриевна уонна сиэҕин ньыппарына туран ыараханнык уһуннук үөһээ тыынан кэбистэ. 10 ахсыс Сылайаннар алҕаһыыр буолбут музыканнар музыкаларын дорҕоонугар Ростовтаахха алтыс англис үҥкүүнү үҥкүүлүү сылдьар кэмнэригэр илистибит официаннар уонна повардар киэһэ аһылыгы бэлэмнии сылдьар кэмнэригэр граф Безуховы охсор алтыһын охсубута. Луохтуурдар тиллэргэ эрэмньи суох буолла диэбиттэр, өйүн сүтэрбит киһини аньыытын этитэр уонна таҥараҕа тигиһиннэрэр сиэрин толотторбуттар, ыарыһаҕы собуордуурга бэлэмнэнии буолбут, өлөн эрэр киһини кэтиир мүнүүтэлэргэ буолар түбүккэ, дьиксиниигэ дьиэ иһинээҕи дьону бары киирбиттэр, дьиэ тас өттүгэр онтон-мантан быыстала суох кэлитэлиир экипаж сыарҕалартан дьалты буолан биэрэ-биэрэ граф өллөҕүнэ улахан Харчылаах сакааһы ылаары хоруоп оҥорооччу дьоннор дьиэҕэ киирбэккэ олбуор аанын кэтэҕэр үмүөрүспүттэр. Москва кылаабынай командующайа граф хайдах сытарын биллэрэ, адьутааннарын быыстала суох ыыталыы олорон баран бу киэһэ бэйэтинэн кэлэн Екатерина ыраахтааҕы саҕанааҕы ааттаах вельможа тойону граф Безуховы кытта бырастыылаһа сырытта. 10 ахсыс Сылайаннар алҕаһыыр буолбут музыканнар музыкаларын дорҕоонугар Ростовтаахха алтыс Англия сүҥкүнү үҥкүүлүү сылдьар кэмнэригэр илистибит официаннар уонна повардар киэһэ аһылыгы бэлэмнии сылдьар кэмнэригэр граф Безуховы охсор алтыһын охсубута. Луохтуурдар тиллэргэ эрэмньи суох буолла диэбиттэр. кэлбиттэр. Өйүн сүтэрбит киһини аньыытын этитэр уонна таҥараҕа тигиһиннэрэр сиэрин толотторбуттар, ыарыһаҕы собуордуурга бэлэмнэнии буолбут, өлөн эрэр киһини кэтиир мүнүүтэлэргэ мүнүүтэлэргэ буолар түбүккэ дьиксиниигэ дьиэ иһинээҕи дьон бары киирбиттэр. Дьиэ тас өттүгэр онтон-мантан быыстала суох кэлитэлиир экипаж сыарҕалартан дьалты буолан биэрэ-биэрэ граф өллөҕүнэ улахан харчылаах сакааһылаары хоруоп оҥорооччу дьоннор дьиэҕэ киирбэккэ олбуор аанын кэтэҕэр үмүөрүспүттэр. Москва кылаабынай командующайа граф хайдах сытарын биллэрэ адьутааннарын быыстала суох ыыталыы олорон баран бу киэһэ бэйэтинэн кэлэн Екатерина ыраахтааҕы саҕанааҕы ааттаах вельможа тойону граф Безуховы кытта бырастыылаһа сырытта. Ыалдьыты сырытыннарар үтүөкэн приемнай хос дьонунан туолла. Ыарыһаҕы кытта чаас аҥарын кэриҥэ соҕотоҕун олорон баран кылаабынай командующай тахсарыгар луохтуурдар, духовнай дьон, уруулар бары ытыктабыллаахтык туран кэллилэр. Кинилэр бары тонолуппакка көрөн турдахтарына кылаабынай командующай биллэ-биллибэттик тоҥхоҥнообутунан тиэтэллээхтик хааман аттыларынан ааһа охсон хаалла. Бу күннэргэ улаханнык илистибит, кубарыйбыт дьүһүннэммит князь Василий кылаабынай командующайа атаара тахсыһа баран тугу эрэ эттэ. Кылаабынай командующайа атааран баран князь Василий атаҕын үрдүктүк оллоону уурунан аҥар тоҥоноҕун ньилбэҕэр өйөөн илиитинэн икки хараҕын саба туттуммутунан саала иһигэр соҕотоҕун олох маска олоро түстэ. Ол курдук олорбохтоон баран туран үөрүйэҕэ суох түргэнник хааман дьулайбыт хараҕынан эргиччи көрбөхтөөбүтүнэн уһун көрүдүөрүнэн дьиэ түгэх өттүн диэки эдьиий княжнаҕа барда. Боруҥуйдук сырдатыллыбыт хоско олорор дьон дэхситэ суохтук ботугураһан кэпсэтэллэр уонна өлөн эрэр киһи сытар хоһугар киирэр аан диэки ыйытыылаахтык уонна көһүтүүлээхтик көрбүтүнэн им-ньим буолан хаалаллар. Ким эмэ ол хостон таҕыстаҕына эбэтэр онно киирдэҕинэ ааннары оргууйдук тыаһыыр. Киһи олоҕун кэмэ туолар, диир духовнай сололоох оҕонньор ууска киниэхэ кэлэн кэккэлэһэ олоро түспүт уонна өс киирбэхтик иһиллээбитинэн барбыт хотун дьахтарга аналлаах кэм-кэрдии туолар, ону ким да ааһа барбат. Мин санаабар, собуордуурга хойутаабыта буолаарай диэн ол оҕонньорго духовнай солотун эбии этэн туран саҥарар хотун ити туһунан кини бэйэтэ хайдах саныан билбэтэх курдук. Улуу суолталаах үгэс буоллаҕа дии ийэккээм диэн баран оҕонньор маҥхайан эрэр аҕыйах сүүмэх баттаҕынан саба ньалҕаарчы тараабыт тараҕайын иҥэринэн кэбиһэр. Ити кимий? Кылаабынай командующай сырытта дуо ити? диэн ыйыталаһаллар хос нөҥүө өттүгэр. Эдэр да көрүҥнээх тойон эбит. Сэттэ уонуттан ылбыт киһи, граф киһини билбэт буолбут дииллэр дуу, собуор Дуохтара үһү дуу? Мин биир киһини билэбин сэттэ төгүл собуордаммыта. Ытаабыт харахтаах иккис княжна ыарыһах хоһуттан тахсан Екатерина ыраахтааҕы мэтириэтин аннынан остуолга тоҥоноҕун ууран үтүөмсүйэн олорор Лоррен луохтуур аттыгар олорунан кэбистэ. Үтүөкэн, үтүөкэн күн буолла княжна, Москва бэйэтэ да үкчү дэриэбинэ курдук диэтэ луохтуур княжна бүгүн хайдах күн буолбутун ыйыппытыгар. Оннук эбит дуу диэтэ княжна Үөһэ тыынан кэбиһэн баран, онон кини эмин иһэрэ сөп буоллаҕа дии, Ларен дьэбин уоһуйан олордо. Эмин истэ дуо? Иһэн. Луохтуур бреггет чаһы диэки көрөн кэбистэ. Биир ыстакаан оргуйбут ууну ыл уонна биир кымаах, биир кымааҕа диэн тугун синньигэс тарбахтарын көрдөрдө. Кремортартары суурайан биэр. Испит эрэ охсор үчтэ охсубутун кэннэ тииҥнээх хаалар диэни билбэппин эбээт диир ньиэмэс луохтуур адьютаҥҥа. Чэгиэн да киһи этэ эбээт диир адьютан. Онтон сибигинэйэн этэр бу баайы-дуолу барытын ким эрэ ылар буолла. Ылар баҕалаах көстүөхтэрэ диир ньиэмэс мичээрдээбитинэн. Эмиэ бары аан диэки көрө түстүлэр. Иккис княжна Лоррен эппит эмин оҥорон ыарыһахха илдьэ киирдэ, ньиэмэс луохтуур Лорреҥҥа тиийэн кэллэ. «Баҕар сарсыардааҥҥы тиийэрэ буолаарай?» диэтэ кини французтуу бэрт олорҕотук саҥаран. Лорен уостарын ньимиччи туттан баран тыйыстык ылымматтык тарбаҕынан муннун аттынан сапсыммахтаата. Бу түүнү ааһыа суоҕа диэн кини аргыый аҕай этэн кэбистэ уонна ыарыһах дьиҥнээх быһыытын итиччэ чуолкайдык билэн этэригэр астынан сиэрдээхтик мичээрдээбитинэн тэйэ хаамта. Ити кэмҥэ князь Василий княжна хоһун аанын аста. Хос иһэ боруҥуй эбит, таҥара мөссүөнүн анныгар иккиэйэх лампаада умайа турар. Отунан ыһаарбыт сыт уонна сибэкки сыта үчүгэйдик аҥылыйаллар. Хос иһэ бүтүннүү бэрт намчы шифоньер, ыскаап, остуол курдук дьиэ тэрээбэтинэн туолбут ширмалар улаҕа өттүлэринэн буухтаах үрдүк кырабаат үрүҥ таҥаһынан сабыллан турара көстөр. Кыракый ыт үрэн ньаргыйда. «Аах, эн эбиккин дуу?» Княжна туран баттаҕын көннөрүннэ, кини баттаҕын төбөтүн кытта биир сомоҕоттон чочуйан оҥорон баран лаахтаабыт курдук мэлдьи бу кэмҥэ даҕаны ньалҕаарчы тараанан сылдьар. Туох баарый диэтэ кини, мин олус куттанным. Суох, барыта уруккутунан көннөрү эйигин кытта. Катиш, кэпсэтэ түһэр наадалаах кэллим, диэтэ князь уонна олус илистибит киһи быһыытынан туттан сибилигин княжна олорон турбут кириэһилэтигэр олорунан кэбистэ. Олус да сылыппыккын дии, диэтэ кини. Чэ, олор эрэ манна кэпсэтэ түһүөххэ. Мин туох эрэ буоллаҕа дуу диэтим эбээт, княжна тыас таастыы тыйыс көрүҥүн уларыппакка эрэ княһы истэргэ бэлэмнэнэн утары олордо. Утуйуохпун баҕарбытым да кыайан утуйбатым. Чэ, хайа доҕоччугум, диэбитинэн князь Василий княжна илиитин ылан, үөрэнэн хаалбыт үгэһинэн аллараа диэки баттаата. Ити чэ хайа диэни кинилэр тугун эппэккэ эрэ бэрт үгүс суолга сыһыаран өйдүүр тыллара быһыылаах. Атахтарыгар табыгаһа суох уһун, көнө систээх княжна бөлтөрүттэн бороҥ харахтарынан кинээһи оччо сэҥээрбэтэх сэҥээрбэтэхтик одуулаһан олордо. Кини төбөтүн хоҥкуҥнатан баран үөһээ тыынна уонна таҥара мөссүөннэрин диэки көрөн аһарда. Ону хомойорун уонна бэриниилээҕин биллэрэр да курдук олус илистибит киһи сотору сынньанарга эрэнэрин көрдөрөрүн да курдук өйдүөххэ да сөп этэ. Князь Василий ону илистии бэриэтин курдук өйдөөтө. Оттон миэхэ чэпчэки буолуо дии саныыгын дуо, эн диэтэ кини. Дьаам атын курдук ырдым эбээт мин, ол эрээри мин эйигин кытта кэпсэтиэх тустаахпын. Катиш, олус боччумнаан кэпсэтиэх тустаахпын. Князь Василий саҥата суох олорбохтоото, икки иэдээһэ хардарыта түрдэ тыытан бардылар. Сирэйэ Толоос көрүҥнэнэн кэллэ, үтүөлэр гостинай хосторугар сылдьан хаһан даҕаны итинник толоос дьүһүннэммэтэх киһи этэ. Кини харахтара эмиэ мэлдьи көрүҥнэриттэн уларыйдылар, эмиэ да кэрээниттэн тахсыбыттык оонньуулаахтык одуулаһаллар, эмиэ да дьулайбыттык тула көрбөхтүүллэр. Княжна хаппыт курбут уҥуох илиилэринэн Ньилбэгэр олордубут кыракый ытын өйүү туппутунан князь Василий харахтарын сылыктаан одуулаһар, ол эрээри кини тугу эмэ ыйыталаһан бу чуумпуну долгутуохтааҕар сарсыардааҥҥы да диэри саҥата суох олоруох быһыылаах. Көр эрэ эйэҕэс санаалаах княжнам, сиэн балтым Катерина Семеновна диэн барда князь Василий салгыы этэр суолуттан иһигэр мунаахсыйа саныыр быһыылаахтык. Бу маннык мүнүүтэлэргэ тугу барытын эргитэ саныахха наада. Инники кэскил туһунан эһиги тускутунан саныахха наада. Эһигини барыгытын мин төрөппүт оҕолорум курдук саныырбын эн билэҕин. Княжна уруккутунан кини диэки аҥаарыччы көрөн иһийэх иһийэн олордо. Ууга тиэ мин да дьиэм уотум туһунан саныахха наада князь Василий иннигэр турар кыра остуолу киҥнээхтик халбарыччы анньан кэбистэ уонна княжна диэки көрбөккө эрэ салгыы саҥаран истэ: «Эһиги үс аҕыс балыс мамонтовалар уонна өссө мин хотунум буоламмыт биһиги граф саамай чугас уруулара баарбытын эн билэҕин эбээт, Катиш. Ити туһунан саҥараргын уонна саныыргын ыарыыргын саныыргын ыарыргыыргын билэбин билэбин. Миэхэ бэйэбэр да чэпчэки буолбатах. Ол гынан баран мин биэс уоммуттан таҕыстым, туохха барытыгар бэлэм буолуохха наада эбээт, доҕоччугуом. Мин Пьеры ыҥыртарбыппын билэр инигин, граф кинини ыҥырыҥ диэн мэтириэтин супту ыйан сыппытын билэр инигин. Князь Василий ыйыталаһар быһыынан княжна диэки көрөн кэбистэ гынан баран княжна кини эппитин туһунан саныы олорорун дуу, көннөрү көрөн олорорун дуу кыайан быһаарбата. Айыы таҥара кинини абыраатын сырдык дууһатын бу дойдуттан сымнаҕастык араардын диэн таҥараттан көрдөһөртөн атыны мин билбэппин. Дьэ оннугун оннук дии түстэ князь Василий ыгылыйбыт быһыынан уонна тараҕайын имэриммэхтээн баран кыра остуолу киҥнээхтик бэйэтин диэки тарда охсон ылла. Ол гынан баран уһугар, уһугар тиийэн кылаабынайа маннык баар эбит. Былырыын кыһын граф кэриэс этэн суруйбутун ол суругар чуо нэһилиэнньиктэрин уонна биһигини букатын умнан туран баайын барытын Пьерга анаабытын эн билэҕин дии. Кини кэриэһин үгүстүк суруйбут киһи диэн княжна холкутук этэн кэбистэ. Ол эрээри баайым Пьерга аныан сатаммат. Пьер сокуоннайа суох уол. Доҕоччугум диэбитинэн князь остуолу бэйэтигэр тардынан кэбистэ, сэргэхсийэ түстэ уонна тиэтэллээхтик саҥаран барда. Оттон арай граф ыраахтааҕыга суруйан Пьери бэйэтин уолунан ааҕарга көрдөспүт буоллун, граф үтүөтүн-өҥөтүн туһугар кини көрдөһүүтүн ылыныахтарын ылыныахтара эбээт. Княжна кэпсэтэр киһилэрэ билбэт суолларын билэр дьон туттар быһыыларынан туттан мичээрдээн кэбистэ. Эйиэхэ мин өссө манныгы этиим диэбитинэн князь икки илиитин харбаан ылла. Ол сурук суруллан баран ыытыллыбакка хаалбытын ыраахтааҕы билэр. Ол суругу кини илдьэ сылдьыбыта эбитэ дуу, суох гыммыта эбитэ дуу ол биллибэт. Суох гымматах эбит буоллаҕына сотору барыта бүппүтүн кэннэ ити барыта бүппүтүн кэннэ диэн тылынан тугу эппитин өйдөтөөрү үөһэ тыынан кэбистэ. Кумааҕыларын арыйыахтара уонна ыраахтааҕыга суруйбут суругун ыраахтааҕыга тиэрдиэхтэрэ, оччоҕо кини көрдөһүүтэ туолара биллэн турар. Сокуоннай оҕо быһыытынан баайы барытын тиийэр ылыаҕа. Оттон биһиги чааспыт туох барытын буолуон сөп, арай ити эрэ буолуон сатаммат диэн сүөргүлээбиттик сонньуйбутунан княжна ыйытта. Оттон Катиш, оокком, ити барыта ыраас күн курдук көстөн турар суол эбээт, барытыгар сокуоннай нэһилиэнньик Кини эрэ буолуо буоллаа дии, эйиэхэ бу бачча да тиксиэ суоҕа, доҕоччугуом. Ол кэриэс уонна ол сурук суруллубуттарын суруллубатахтарын уонна кинилэр билигин баалларын суохтарын эн билиэх тустааххын. Оттон хайдах эрэ умнууга хаалбыт эбит буоллахтарына ханна ууруллан сылдьалларын билиэх тустааххын, ол эбэтэр Аны ол итэҕэс эбит дии, княжна хараҕын көрүүтүн уларыппакка олорон сүөргүлээбиттик туттан кэбистэ. Мин дьахтарбын, дьахтар эн олус акаарыга холуйар эбиккин, ол эрээри сокуоннайа суох оҕо баайы ылбатын мин даҕаны билэбин эбээт, сокуоннайа суох диэн кини французтуу тылбаастаан кинээс этэрэ олоҕо суоҕун көрдөрөөрү эбэн эттэ. Эн сатаан өйдөөбөккүн даҕаны Катиш, эн олус өйдөөх киһигин эбээт, уонна итини хайдах кыайан өйдөөбөк түҥ буолуой. Пьеры сокуоннай оҕотунан ааҕарга көрдөһөн граф ыраахтааҕыга суруйбут эбит буоллаҕына, Пьер аны Пьера уурайан граф Безухов буолан хаалыаҕа буоллаҕа дии. Оччоҕо кэриэс быһыытынан баайы бүтүннүү кини ылыаҕа. Онон кэриэс этии уонна сурук суох оҥоһуллубатах буоллахтарына эн үтүө сүрэхтээх Үтүө сүрэхтээхпин диэн уоскутунаргынан уонна бары онтон тахсар суолларынан бүтүөҥ буоллаҕа дии, дьэ ол чахчы. Кэриэс суруллубутун мин билэбин, ол кумааҕы туох да суолтата суоҕун эмиэ билэбин, эн миигин букатын акаарынан ааҕар быһыылааххын. Княжна дьахталлар туох эрэ сытыы өйдөөҕү уонна өһүргэстээҕи киниэхэ холуннахтарына саҥарар эрэллэринэн саҥарда. Биэбэккэм, княжна Екатерина Семеновна, князь Василий ыгылыйбыттык саҥарбытынан барда. Мин эйигин кытта тыл аахсаары кэлбэтэҕим, уруум, үчүгэй санаалаах үтүө киһини кытта дьиҥнээх уруубун кытта эн бэйэҥ тускар кэпсэтэ кэлбитим. Эйиэхэ мин уон төгүл эттим эбээт, граф кумааҕыларыгар кини ыраахтааҕыга суруйбут суруга уонна баайы Пьергэ анаан кэриэс эппит суруга көһүннэллэр эрэ, эн сэгэриэм, сэгэртэгим, балыстаргыныын нэһилиэнньик буолбаккыт. Эн миигин итэҕэйбэт буоллаххына сокуону билэр дьону кытта кэпсэттим. Бу дьиэ албакаата киһи, кини эмиэ ити курдук этэр. Княжна өйүгэр туох эрэ эмискэ уларыйа оҕуста быһыылаах, чараас уостара кубарыс гына түстүлэр, харахтара уруккуларыттан уларыйбатылар, бэйэтэ да сөҕүөн курдук куолаһа төлүтэ баран дуораһыйар дорҕооннонон барда. Оннуга ордук буолуо этэ диэтэ кини. Мин туохха да баҕарбат этим баҕарбыппын баҕарбаппын даҕаны Кини ньилбэгиттэн ытын сиргэ хаһыйан кэбиһэн баран былаачыйатын иҥээһиннэрин тэнитэ тардынна. Кини туһугар туохтарын да харыстаабатах дьоҥҥо махтаммыта, үтүөлэрин-өҥөлөрүн өйдөөбүтэ диэн ол эбит буоллаҕа дии диэтэ кини үчүгэй олус бэрт миэхэ туох да наадата суох князь оттон эн соҕотох буолбатаххын эбээт балыстардааххын дии княжна кинини истэ да барбата мин итини уруккуттан да билэр эрээрибин куһаҕан быһыыттан албынтан ымсыыттан иирбэттэн атыны үтүөнү өйдөөбөттөн олус ньүдьү балайдык үтүөнү өйдөөбөттөн атыны бу дьиэттэн эрэйэр сатамматын умнубут эбиппин. Ол кэриэс кумааҕыта ханна баарын эн билэҕин дуу, суох дуу диэтэ князь Василий уонна иэдэстэрэ уруккутааҕар өссө ордук түрүтэ тыытан бардылар. Мин кырдьык акаары буоламмын, дьону итэҕэйэр, кинилэри таптыыр, кинилэр тустарыгар муҥнанар эбиппин. Куһаҕан сидьиҥ дьон эрэ табыллан иһэллэр. Ити иирээни ким оҥорбутун мин билэбин. Княжна тураары гыммытын князь илиититтэн тардан тохтотто. Княжна киһи аймахха бүтүннүүтүгэр өстөммүт көрүҥнэннэ. Князь Василийы сүр киҥнээхтик одууласта. Билигин да бириэмэ баар доҕоруом ити барыта ыалдьыбыт, кыыһырбыт кэмигэр алҕас оҥоһуллубутун уонна умнуллан хаалбытын өйдөө. Кини алҕаһын көннөрүммүт, ити сыыһа быһыыны оҥорторуо суох тустаахпыт, үтүөнү оҥорбут дьону дьолу суох оҥордоҕум диэн эрэйдэнэн өлөрүгэр тиэрдиэ суохтаахпыт эбээт. Кини туһунан туохтарын да харыстаабатах дьону, диэн княжна этэ охсоот ойон тураары гыммытын князь эмиэ туруорбата. Ол дьону кини хаһан да кыайан өйдөөбөтөҕө, суох князь диэбитинэн княжна үөһэ тыынан кэбиспитэ. Бу күн анныгар киһи үтүөтэ өй Өллөйдөммөтүн, бу күн анныгар чиэс да, көнө быһыы да суоҕун мин аны хаһан да умнуом суоҕа. Бу күн анныгар албын, куһаҕан майгыннаах буолуохха наада. Чэ-чэ уоскуй эн үтүө сүрэххин мин билэбин. Суох мин куһаҕан сүрэхтээхпин. Эн сүрэххин мин билэбин диэн князь эмиэ эттэ. Үтүө санааҕын бэрт күндүтүк саныыбын. Мин да туспунан эн эмиэ ол курдук саныаххын баҕарабын. Уоскуй, аны баҕар биир хонугунан, баҕар биир чааһынан хойутаан хаалыахпыт. Ол иннинэ олохтон олохтоон сүбэлэһэн кэбиһиэххэ. Ол кэриэс кумааҕы туһунан эн тугу билэҕин? Кылаабынайа ол кумааҕы ханна баарый? Эн бука билэриҥ буолуоҕа. Ону ыламмыт билигин графка көрдөрүөхпүт дэтэ, кини бука ол туһунан умнан кэбиспитэ буолуо. Ол кумааҕыны көрдөрөр эрэ мэлитэн кэбиһиэ этэ. Кини эрэ баҕата туолуон баҕарарбын эн өйдүүгүн. Ол эрэ туһугар мин манна кэллим, эбээт бу. Киниэхэ уонна эйиэхэ көмөлөһөр эрэ туһугар манна сылдьабын эбээт. Билигин мин барытын дьэ өйдөөтүм. Ити дьаабыны барытын ким оҥорбутун билэбин, мин бэркэ билэбин диэтэ княжна. Ол туһа туспа дууһам ооккото. Эн көмүскэллээҕиҥ, эн үтүө Анна Михайловаҥ дьыалата ити суобаһа суох ити сидьиҥ дьахтары мин горничнай да оҥостуом суох этэ. Тоҕоостоох кэми аһарымыахха, диэтэ князь. Ах, саҥарба ааспыт кыһын кини манна сөрүөстэн сылдьан графка биһигини барыбытын, ордук Софьяны хайдах курдук сидьиҥник, хайдах курдук кирдээхтик холуннарбытын мин үтүктүөхпүн да кэрэйэбин. Граф онтон долгуйан ыарыытын ыарытан сыппыта уонна икки Икки нэдиэлэ устата биһигини көрүөн да баҕарбат буола сылдьыбыта. Ол сиэрэ суох, ол сидьиҥ кумааҕыны кини ити кэмҥэ суруйбута, мин билэр эрээрибин туох да суолтаҕа туох да суолтата суох буолуо дии саныыр этим. Ити баар эбээт, ол туһунан эн миэхэ тоҕо тугу да эппэккэ сылдьыбыккыный? Сыттыгын анныгар уктан сытар мозаикаҕын бартыбыалыгар баар, билигин дьэ биллэҕим, диэтэ княжна хоруйдаабакка эрэ. Мин аньыылаах улахан аньыылаах эбит буоллахпына, арай ити дьаабы дьахтарга өһүм буолуо, диэн княжна олус уларыйан хаалан баран хаһыытыы былаан эттэ. Тоҕо кини манна сөрүөстэрэ буолуой? Дьэ кини, дьэ мин киниэхэ барытын толору этэн арахсарым буолуо. Тоҕоостоох кэм кэлиэҕэ. 19. Ыалдьыты сырытыннарар хоско уонна княжна хосторугар итинник кэпсэтии буолбут кэмигэр Пьердаах киниэхэ киһи барыта. Анна Михайловна Пьеры кытта барсарга дьулуспут киһи олорбут кареталара граф Безухов олбуоругар киирэн эрэрэ. Карета көлүөһэлэрэ түннүк аннынан тэлгэтиллибит солуомаҕа сымнаҕастык сырдырҕаан эрдэхтэринэ Анна Михайловна аргыһыгар уоскутуулаах тыллары этэн иһэн киһитэ карета муннугар өйөммүтүнэн утуйан хаалбытын дьэ өйдөөн көрөн уһугуннарда. Уһуктан Анна Михайловна кэнниттэн каретаттан тахсан эрэ баран Пьер өлөн эрэр аҕатын көстөрдөөҕүн туһунан санаата. Үрүҥ ааҥҥа тохтообокко кэтэх ааҥҥа тиийбиттэрин бэлиэтии көрөн аһарда, онтон карета үктэлиттэн түһэригэр мещанныы таҥныбыт икки киһи аантан истиэнэ күлүгүн диэки элэс гыммыттарын көрөн хаалбыта. Тохтуу түһэн көрбүтэ икки өттүттэн дьиэ күлүгэр хас да оннук киһи сыстан турар эбит. Ол дьону чахчы көрбүт эрээри Анна Михайловна да, кучер да букатын кыһамматылар. Онон итинник буолуон сөптөөх эбит буоллаҕа диэн Пьер иһигэр санаан кэбиһэн баран Анна Михайловнаны батыһан истэ. Кэннигэр хаалан иһэр Пьери ыҥырбытынан Анна Михайловна мөлтөхтүк сырдатыллыбыт кыараҕас таас кирилиэс устун өрө хааман дьулуруйан истэ. Пьер буоллаҕына графка тоҕо барыахтааҕын өйдөөбөт, оннооҕор өссө ордук тоҕо кэтэх кирилиэһинэн тахсан иһэрин өйдөөбөт буолан баран Анна Михайловна олус эрэллээхтик дьулуруйарын иһэрин эрэ аанньа барарын наадалаах буоллаҕа дии саныан батыһан истэ. Кирилиэһи ортолообуттарын кэннэ тимир солуурдары туппут дьон саппыкылара лиһиргээбитинэн кирилиэһи таҥнары сүүрэн түһэн иһэннэр кинилэри түҥнэри көтөн кэбиһэ сыстылар. Ол дьоннор кинилэри аһараары истиэнэҕэ сыстан биэрдилэр уонна кинилэри кыратык да дьиибэргии көрбүттэрэ биллибэтэ. Княжналарга манан барыллар дуо диэн ыйытта Анна Михайловна ол дьонтон биирдэриттэн. Манан диэн билигин туох барыта көҥүллэммитин курдук лакей чобоотук уонна улаханнык хоруйдаан кэбистэ. Хаҥас аанынан ийэккэм. Граф баҕар миигин ыҥыртарбатаҕа буолуо, мин бэйэм хоспор барыам этэ диэтэ Пьер мэндиэмэҥҥэ тахсаат. Анна Михайловна Пьеры кытта кэккэлээри тохтоото. Ах, доҕоччугуом, Анна Михайловна сарсыарда уолугар туттубутун курдук хамсанан аргыһын илиитин таарыйан ылла. Мин да эйигиттэн итэҕэһэ суох санаарҕыыбын. Эр киһи тулуйдаҕыҥ дии. Кырдьык мин барарым дуу, диэт Пьер ачыкы нөҥүө Анна Михайловнаны сүрэйэҕэстик одуулаһан туран. Атаҕастаммыккын умнан кэбис доҕоччуок, кинээн аҕам буоларын эрэ өйдөө, баҕар уһугулаан сытара буолуо эбээт, эмээхсин үөһэ тыынан кэбистэ, мин хара маҥнайгыттан эйигин бэйэм оҕом курдук таптаабытым эбээт, миигин итэҕэй, Пьер, эн тускун умнуом суоҕа. Пьер тугу да өйдөөбөт, уруккутунааҕар өссө күүскэ манныгы манныга табыллар эбит буоллаҕа дии санаан кэбиһэр, ааны аспытынан барбыт аргыһын батыһарын эрэ билэр. Бу аан кэтэх хостор күүлэлэригэр киллэрэр эбит, муннукка княжналар хамначчыттара оҕонньор чулку баайа олорор, Пьер дьиэ бу диэки өттүгэр хаһан да сылдьа илик, маннык хостор баалларын да билбэтэх киһи подноска кырапыыны туппутунан ааһа көтөн эрэр кыыстан Анна Михайловна «Миэбэ кээмчиичааҕым» диэн туран княжналар доруобуйаларын ыйытан баран Пьеры таас көрүдүөр устун аһара турда. Көрүдүөртэн хаҥас диэки маҥнайгы аан княжналар олорор хосторо баар сиригэр киллэрэр эбит кырапыыннаах горничная кыыс тиэтэлигэр бу дьиэҕэ бу мүнүүтэҕэ туох барыта тиэтэлинэн оҥоһуллар буолбут аанын саппакка хаалларбытынан Пьер Анна Михайловналыын харахтарын кырыытынан көрөн ааспыттара. Князь Василий улахан княжналыын утарыта көрсүбүтүнэн ыксалаһан баран кэпсэтэ олороллор эбит. Ааһан эрээччилэри көрөөт князь Василий дьигэһийбитинэн чинэрис гына түстэ. Княжна буоллаҕына ойон туран толуйарын ааспыт киһи быһыытынан ааны сүр күүскэ саба охсон кэбистэ. Княжна ити туттунуута кини мэлдьи холку быһыытыгар букатын маарыннаабат, оттон мэлдьи дьоһумсуйан сылдьар князь Василий сирэйэ олус дьулайбыт дьүһүннэнэ охсубута сүрүккэтэ бэрдиттэн Пьер тохтоон ачыкы нөҥүө салайааччытыттан ыйытардыы көрөн турда. Анна Михайловна кыратык да муодаргыы барбата, хата кыратык мичээрдээн ылла уонна итинник буолуохтарын билэр этим диэбиттии үөһэ тыынна. Эр киһи эр киһилии тутун доҕоччугуом, эн тускар мин кыһаллыам диэн хоруйдаан кэбистэ, киһитэ Пьер хараҕынан ыйытыытыгар уонна өссө түргэтээн көрүдүөр устун дьулуруйа турда. Пьер туох ханнык буолбутун өйдөөбөт, эн тускар кыһаллыам диэн туох этиллибитин өссө ордук өйдөөбөт, ол гынан баран итиннигэр табыллар эбит буоллаҕа диэн эрэ саныы иһэр. Көрүдүөрүнэн кинилэр граф ыалдьыты сырытыннар хоһугар ыкса турар борукмуйга сырдатыллыбыт саалаҕа тахсан кэллилэр. Пьер үрүҥ аанынан сылдьан билэр тымныы уонна мааны хосторуттан биирдэстэрэ бу этэ. Ол гынан баран бу да хоско ортотугар кураанах ванна баар буолбут уонна көбүөргэ уу тохтубут. Кинилэргэ букатын кыһаммакка атахтарын тумсунан үктэнэн биир чаҕар уонна кадиланы туппут таҥара дьиэтин киһитэ утары тахсан кэллилэр. Пьер билэр хоһугар икки итальянскай түннүктээх Екатерина ыраахтааҕы улахан бюһа уонна турар бэйэтинэн оҥоһуллубут мэтириэтэ баар. Кыһыҥҥы саадка тахсар ааннаах ыалдьыты сырытыннара хоско киирдилэр. Барыта урукку дьоннор урукку туттунууларыттан оччо уларыйбакка эрэ ботугураһан кэпсэтэ олороллор эбит. Бары им-дьим бары бары түстүлэр, ытаабыт-соҥообут кубарыйбыт сирэйдээх Анна Михайловнаны уонна төбөтүн төҥкөппүтүнэн кини кэнниттэн бас бэриниилээхтик батыһан киирбит суон улахан Пьеры одуулаһан олордулар. Анна Михайловна булгуччулаах мүнүүтэ буолла диэбит көрүҥнэннэ Петербург дьаһаллаах хотунун быһыытынан Пьеры бэйэтин бэйэтиттэн халбарыппакка сарсыардатааҕар өссө ордук хотоойутук туттан хоско киирдэ. Өлөн эрээччи көрсүөн баҕарбыт киһитин илдьэ кэлбитин быһыытынан кини манна сылдьар кыахтаммытын чахчы билэр, баар дьону барытын биирдэ эргиччи көрө охсон ылла уонна граф аньыы этэр аҕабытын бэлиэтии көрө охсон, оччо нүрүйбүтүгэр даҕаны эмискэччи кыракый буолан хаалаат түргэн-түргэнник дьоруолаамахтаан тиийэн биир духовнай киһиттэн оттон иккистэриттэн сүр ытыктабыллаахтык туттан туран былаҕасылабыынньа ылла. Баттаһа кэлбиккиттии таҥараҕа махтал биһиги уруулара бары олус куттаммыппыт диэтэ кини аҕабыкка. Бу эдэр киһи граф оҕото буолар диэтэ кини ботугуруу былаан мүччүргэннээх мүнүүтэ. Ити тыллары этэн баран кини луохтуурга чугаһаан кэллэ. Луохтуур барахсан бу эдэр киһи граф оҕото. Туох эмэ эрэл баар дуо? Луохтуур саҥарбакка эрэ түргэн баҕайытык хараҕын өрө көрөн саннын ыгдатан кэбистэ. Анна Михайловна эмиэ үкчү ол курдук сарыннарын ыгдатан быһа симэ сыспыт харахтарынан өрө көрөн үөһээ тыынан кэбиһэн баран луохтууртан Пьергэ халбарыйда. Кини ордук ытыктабыллаахтык уонна сылаанньыйа хомойбуттук туттан Кини үтүө сүрэҕэр эрэн диэн баран миигин манна көһүт диэн дьыбаан диэки ыйда уонна бэйэтэ дьон бары көрбөхтүү олорор ааннарыгар чэпчэкитик дыгайбахтаан тиийэн иһиллэр-иһиллибэттик тыаһатан аһаат иһирдьэ киирэ охсон хаалла. Пьер барытыгар салайааччытын истэргэ ылыммыт киһи быһыытынан кини ыйбыт кыра дьыбааныгар барда. Анна Михайловна көстүбэт буоларын кытта Пьер өйдөөбүтэ хос иһигэр баар дьон бары Бука бары көннөрү сонургуурдааҕар уонна аһыыга ылларбыт киһини аһынардааҕар ордук суолталаахтык кини диэки көрөр эбиттэр. Бары хайдах эрэ дьулайбыт, өссө ньылаҥныы сатаабыт курдук харахтарынан кини диэки ыйсан кэбиһэ-кэбиһэ ботугураһаллар. Бары кини хаһааҥҥытааҕар да ордук ытыктыыр буолбуттар. Билбэт хотуна таҥара дьонун кытта кэпсэтэ олорон Оннуттан туран кинини олор диэтэ адьютант кини мүччү туппут биристээҥкэтин сиртэн сулбу тардан ылан биэрэ оҕуста, луохтуурдар аттыларынан ааһан эрдэҕинэ ытыктабыллаахтык ылычып бараат киниэхэ суол аһан арыллан биэрдилэр. Пьер маҥнай хотуҥҥа мэһэйдээмээри атын сиргэ олоруон баҕарда биристээҥкэтин бэйэтэ сиртэн ылаары уонна киниэхэ букатын да мэһэйдээбэккэ турар луохтуурдары тумнан ааһаары гынна. Ол гынан баран эмискэччи өйдүү түспүтэ. Ол курдук гынара табыгаһа суох буолсубутун кини дьон бары көһүтэр туох эрэ ынырык сиэри ситэриэхтээх киһи буолан кимтэн барытыттан туһаны-көмөнү ылыах тустаах киһи буолан хаалбыт курдук сананна. Саҥата суох адьютантан биристээҥкэтин ылла, хотун туран биэрбит миэстэтигэр олорунан кэбистэ уонна египетскэй статуя статуя өс киирбэх туттунуутун ылынан тэҥнии туттуммут тобуктарыгар бөдөҥ илиилэрин уурталаан баран бу киэһэ симиттэн хаалбат, акаары быһыылары таһаарбат гына бэйэтэ билэринэн туттуммакка, кинини салайар буолбут дьоҥҥо толору бэринэн кэбиһэр санааны ылынна. Икки да мүнүүтэ ааһа илигинэ князь Василий үс сулустаах кафтанын кэппитинэн көнчөччү туттунан улуутуйан киирэн кэллэ. Кини сарсыардааҥҥыты ааҕар көтөхтөрбүт курдук буолбут хоһу эргитэ көрөн Пьеры буларыгар харахтара уруккутунааҕар ордук кэҥээбиккэ дылы буоллулар. Кини Пьергэ тиийэн кэлэн илиититтэн ылан баран урут хаһан да ити курдук гыммат бэйэтэ төһө кытаанах илиилээх эбитий диэххэ айылаах Пьер илиитин аллараа диэки тардан көрдө. Санаарҕаама, санаарҕаама доҕоччугум, эйигин ыҥыртарбыта саамай сөп уонна барыах курдук тутунна. Онуоха Пьер бу курдук ыйытта ыйытарын сөптөөҕүнэн аахта. Доруобуйата хайдаҕый? Өлөн эрэр киһини граф диир киһи сиэрдээҕин билбэккэ кэхтэрэн хаалла, оттон аҕам диэҕин эмиэ толооһурҕата санаата. Чаас аҥара. Антах охсор өссө биирдэ охсубута, санааҕын түһэримэ доҕоччугум. Пьер санаата олус бутуллан олорор буолан, ити охсуу диэн тылы туох эрэ охсорун курдук саныы түстэ. Кини князь Василий диэки дьиибэргээбиттик көрөн кэбиһэн баран, ити охсор диэн ыарыы аата буоларын дьэ өйдөөтө. Князь Василий таарыйа Лорреҥҥа аҕыйах тылы этэ-этэ атаҕын тумсунан үктэнэн ааҥҥа ааста. Атаҕын тумсунан хаама үөрэммэтэх буолан бүтүннүү көнтөрүктүк өҥдөҥөлөөн барда. Кини кэнниттэн улахан княжна барда, онтон таҥара дьонноро, таҥара дьиэтигэр көмөлөһөөччүлэр, дьоннор, хамначчыттар эмиэ ааҥҥа киирэн бардылар. Аан кэннигэр сыҕарыҥнаһыы буолла, онтон кубарыйдар даҕаны туһааннаах иэһин толорбут киһи быһыытынан кытаанах көрүҥнэнэн Анна Михайловна сүүрэн тахсан Пьер илиитин таарыйан баран эттэ: «Таҥара аһыныыта муҥура суох, билигин собуорданыаҕа, киириэххэ». Пьер сымнаҕас көбүөргэ үктэнэн хоско киирдэ, адъютант эмиэ билбэт хотун эмиэ уонна хамначчыттартан ким эрэ эмиэ бары бу хоско көҥүллэтэн киирэр аны наадата суох буолбутун курдук кини кэнниттэн батыһан киирбиттэрин бэлиэтии санаата. Сүүрбэс, сүүрбэһис. Колонналарынан уонна аркаанан быыһаммыт, бүтүн аарканан быыһаммыт бүтүннүү персидскэй көбүөрдэринэн бүрүллүбүт бу киэҥ хоһу Пьер үчүгэйдик билэр этэ. Колонналар кэтэхтэринэн баар хос аҥар өттүгэр солко нээлбилэр анныларыгар күндү маһынан оҥоһуллубут үрдүк кырабаат турар, иккис өттүгэр таҥара мөрсүөннэрдээх сүрдээх улахан киот турар. Хос бу диэки өттө бүтүннүү киэһээҥҥи сулууспа кэминээҕи таҥара дьиэтин иһин курдук кыһыл өҥнөммүт чаҕылхайдык сырдатыллыбыт. Киот сырдатыллыбыт ризаларын аннынан уһун вольтеровскай кириэһилэ турар. Сибилигин аҕай саҥа уларытыллыбыт быһыылаах букатын имиллэ илик хаар маҥан сыттыктары ол кириэһилэҕэ уурбуттар, онно курданарыгар диэри чээл күөх суорҕанынан саптан Пьер Бэркэ билэр аҕата граф Безухов толуу бэйэтэ мөлбөйөн сытар, кэтит сүүһүн үрдүнэн хахай сиэрин санатар хойуу маҥан баттаҕа өрүкүйбүт, кыһыллыҥы саһархай кэрэ сирэйигэр үтүө-мааны бөдөҥ мырчырытыылара көстөр. Кини таҥаралар мөссүөннэрин анныларынан сытар, суон бөдөҥ илиилэрин таһааран суорҕан үрдүгэр уурбут, ытыһынан умса ууран сытар уҥа илиитин Эрбэхтээх сөмүйэтин быыһыгар боскобуой чүмэчини кыбыппыттарын кириэһилэ кэнниттэн төҥкөйөн биир кырдьаҕас хамначчыт өйүү тутан турар. Килбэлдьигэс дьоһуннаах таҥастарын таһынан уһун баттахтарын түһэрбит, илиилэригэр уоттаах чүмэчилэри туппут духовнай дьоннор кириэһилэни өҥөйөн тураннар аргыыйдык аарыктаах сулууспалаан эрэллэр. Кинилэр арыы кэннилэригэр икки кыра княжналар харахтарыгар былааты чугаһата туттан тураллар иннилэригэр эдьиийдэрэ Катиш атын сирдиги көрдөрбүн эрэ туох үлүгэри оҥорорбун бэйэм да билбэппин диэххэ айылаах таҥаралары тонолуппакка одууласпытынан сүрдээх киҥнээх булгуччу көрүҥнэнэн турар. Намыыннык хомойбут тугу да сүөргүлүө суох быһыыламмыт Анна Михайловна уонна биллибэт хотун ааҥҥа тураллар. Князь Василий аан нөҥүө өттүгэр кириэһилэ аттыгар турар бархаттаах быһан оҥорбут ойуулаах олоппоһу өйөбүлүн бэйэтигэр эргитэн, чүмэчилээх хаҥас илиитинэн тайанан баран уҥа илиитинэн кириэстэнэр, холбуу туппут үс тарбаҕын төбөтүн сүүһүгэр сыһыардар эрэ дьиэ үрдүн диэки өрө көрөн ылыталыыр. Кини сирэйэ холкутук таҥараны итэҕэйэр уонна таҥара көҥүлүгэр толору бэриммит көрүҥнээх. Бу иэйиилэрбин кыайан өйдөөбөт буоллаххытына, эһиэхэ бэйэҕитигэр куһаҕан буолуоҕа диэххэ айылаах дьүһүннэммит. Кини кэннигэр адъютант, луохтуурдар уонна эр дьон хамначчыттар тураллар. Таҥара дьиэтигэр буоларын курдук эр дьоннор уонна дьахталлар наардаспыттар. Бары чуумпуран тураллар, кириэстэнэллэр. Арай малыыппа ааҕыллара туттуна сатаабыт хойуу бөөҕүнэ сырыа иһиллэр, ол быыһыгар дьон атахтарын оргууй сыҕарыҥнаталлара үөһэ тыыналлара иһиллэр. Анна Михайловна сөбүн билэн олорор киһи быһыытынан боччумнаахтык туттан хоһу бүтүннүү туораан тиийэн Пьерга чүмэчи биэрдэ. Киһитэ чүмэчини уматаат, дьоҥҥо аралдьыйан чүмэчилээх илиитинэн кириэстэммитинэн барда. Тэтэркэй имнээх, күлүүк сирэйигэр кыракый мэҥнээх балыс княжна София ону көрө оҕуста. Кини мичээрдээн кэбиһээт сирэйин былаатынан саба туттан баран өр араарбакка турда. Онтон Пьер диэки көрө түһээт эмиэ күллэ. Кини күлбэккэ эрэ Пьеры кыайан көрбөтүн сэрэйдэ быһыылаах гынан баран өрүү көрбөккө туруон эмиэ сатаныа суох курдук буолан аньыыга кииримээри таас баҕана күлүгэр баран хаалла. Сулууспа ортотугар духовнай дьон тохтуу түһэннэр тугу эрэ ботугураһан ыллылар. Граф илиитин тутан турбут кырдьаҕас хамначчыт өндөйөн хотуттар диэки көрбөхтөөтө. Анна Михайловна инники киирэ охсон ыалдьааччы салайааччыга төҥкөйөн баран илиитин кэннинэн уунан Лоррены ыҥырда, онуоха төһө да туспа итэҕэллээх буолтун иһин бу сиэри ситэрин суолтатын толору өйдүүрүн ааһан, ону өссө сөбүлүүрүн көрдөрөр омук киһитин быһыытынан умайбатах чүмэчини туппутунан колонна баҕанаҕа өйөнөн турбут француз луохтуур күүһүн үгэнигэр сылдьар саастаах киһи куолутунан тыаһа суохтук үктэммэхтээн тиийэн намчы маҥан тарбахтарынан ыарыһах күөх суорҕан үрдүгэр ууран сытар илиитин ылан баран хорук тымыра тэбэрин бигии туппутунан түҥнэри хайыһан сөҥөн турда. Ыарыһахха тугу эрэ иһэртилэр, аттыгар тэпсэҥнэһэ түстүлэр уонна эмиэ оннуларыгар тарҕаһаннар таҥараҕа үҥүү салҕаммытынан барда. Ити тохтоон сылдьыбыт кэмҥэ Пьер өйдөөн көрдөҕүнэ, князь Василий олоппоһун өйөөбүлүн улаҕатыттан тахсан куолутунан мин тугу гынарбын бэркэ билэбин, ону кыайан өйдөөбөтөх өттүгэр бэйэтигэр куһаҕан буолуо диэбит курдук туттан, ыарыһахха тохтообокко аттынан ааһан эдьиий княжнаны кытта утуйар хос түгэх солко быыстара анныларыгар турар үрдүк кырабаакка барда. Ол кырабааттан кинилэр кэтэх аанынан тахсан сылдьан бараннар сулууспа бүтүүтэ утуу-субуу киирэннэр оннуларыгар турунан кэбистилэр. Бу киэһэ көрөн барытын сүрдээх наадалаах буоллаҕа буолуо диэн булгуччу ылынан кэбиспит Пьер итини да атын быһыылартан ордук чорботон болҕойо барбата. Таҥараҕа үҥэр ырыа дорҕоонноро тохтуурун кытта аҕабыыт ыарыһаҕы Таҥараҕа тиксибитинэн ытыктабыллаахтык эҕэрдэлиир саҥата иһилиннэ, ыарыһах хамсаабакка уруккутунан иһийэн сытта. Кини тула сүпсүнүү, атах тыаһа ботугураһыы буолла. Анна Михайловна ботугураабыта барыларыттан ордук чуолкайдык иһилиннэ. Хайаан да кырабаатыгар илдьэн сытыарыахха, манна букатын сатаммат диэн кини эппитин Пьер иһиттэ. Сулууспа барар кэмҥэ Пьер атын дьон сирэйдэрин төһө да көрдөр, бураллыбыт маҥан баттахтаах кыһыллыҥы араҕас төбөнү хараҕыттан араарбакка көрөн турбута, киниэхэ билигин ол көстүбэт буолла. Луохтуурдар княжналар хамначчыттар үмүөрүһэн ыарыһаҕы хаххалаан кэбистилэр. Кириэһилэни төгүрүччү турбут дьон аргыый сыҕарыҥнаан барбыттарын өлөн эрээччини көтөҕөн илдьэн эрэллэрин Пьер сэрэйдэ. Мин илиибиттэн тутус түһэриэҥ эбээт диэн биир ыксаабыт хамначчыт ботугураабыта өссө биир киһи аллараттан ыл диэбитэ иһилиннилэр. Илдьэн иһэр таһаҕастан наһаа ыарырҕаппыт курдук туттубут дьон тыыналлара ыараата, атахтарын сыҕарыҥнаталлара түргэтээтэ. Ыараханы көтөҕөн иһэр дьон ол иһигэр Анна Михайловна эмиэ ааһан истэхтэринэ дьон көхсүлэрин, кэтэхтэрин быыһынан ыарыһах мөтөйбүт сыгынньах түөһэ Хоннохторуттан дьон көтөҕөннөр өрө сыҕаллан тахсыбыт этиргэн сарыннара уонна куударалаах хахайдыҥы төбөтө Пьергэ көстөн ылла. Кини ураты кэтит сүүстээх уонна имнэрдээх тупсаҕай нарын уостаах уонна улуутуҥу тоҥуйдук көрөр сэбэрэтэ өлүү чугаһаабытыгар да холлубатах эбит. Үс ый аннараа өттүгэр Пьеры Петербурга ыыппыт кэмиттэн граф уларыйбатах. Арай кыаммат буолбут төбөтө дьон Дэхситэ суохтук хаамалларыттан эйэҥниир, арай тугу да сэҥээрбэт буолбут тымныы харахтара мээнэнэн көрөллөр. Ыарыһаҕы илпит дьон үрдүк кырабаат аттыгар хас да мүнүүтэ кэриҥэ буллугунаһан бараннар тарҕастылар. Анна Михайловна кэлэн Пьер илиитин таарыйда уонна французтуу барыахха диэтэ. Пьер кинини батыһан сибилигин таҥара тиксибититтэн буолуо сэргэхтик туттун тутуннаран хаалларбыт ыарыһахтара сытар кырабаатыгар тиийдэ. Ытыкка төбөтүн өндөччү ууран сытар, икки илиитин тэҥнээн күөх суорҕан үрдүгэр умсары туттубут. Граф Пьери уун-утары одуулаһан сытарга дылы гынан баран туох санаалаахтык уонна суолталаахтык көрөрүн киһи сатаан өйдөөбөт буолбут. Эбэтэр харахтааҕын быһыытынан хайа эмэ диэки көрүөхтээх эрэ буолан туох да өйдөбүлэ суохтук көрөр эбэтэр олус элбэҕи этэр суолталаахтык көрөр. Пьер тугу гыныан билбэккэ тохтуу түстэ уонна салайааччытын Анна Михайловна диэки көрдө. Анна Михайловна хараҕынан ыарыһах илиитин диэки ыйан баран уоһун уураан эрэрдии тутунна. Пьер онтон үрдүнэн суорҕаны таарыйымаары дьүккүччү туттан сатаан кэтит уҥуохтаах этиргэн илиигэ уоһун сыһыаран ылла. Граф илиитэ даҕаны сирэйин биир эмэ быччыҥа даҕаны ибир гыммата. Аны тугу гыныахтааҕын ыйытан Пьер эмиэ Анна Михайловна диэки көрдө. Анна Михайловна Кырабаат аттыгар турар кириэһилэни хараҕынан ыйда. Пьер сөпкө гынабын дуу диэн хараҕынан ыйыталаһа көрбүтүнэн кириэһилээх олорон барда. Анна Михайловна сөбүлээн төбөтүн хамсатта. Пьер египетскэй статуя курдук дэхси өс киирбэхтик туттунан олордо. Көлөттүгэс суон бэйэтэ олус элбэх сири ылан олороруттан кыбыстан хайа сатанарынан куччуурга эрэ дууһатын бары күүһүн-күдэҕин түмүнэ сатыыр быһыылаах. Кини грабы одуулаһар. Граф буоллаҕына Пьер турбут кэмигэр көрбүт сирин диэки көрөн сытар. Анна Анна Михайловна бу аҕа уолун кытта көрсөр тиһэх мүнүүтэтиттэн долгутуулаах улахан суолтатын толору өйдүүр киһи быһыытынан туттан турар. Пьер бүтүн чаас курдук санаабыт икки мүнүүтэтэ итинник ааста. Онтон граф сирэйин бөдөҥ быччыҥнар уонна мыччыртаҕастара дьигиһийэ түстүлэр. Ол дьигиһии күүһүрэн барда граф кэрэ айаҕа ханньаһынна. Аҕата өлөрө чугаһаабытын Пьер манна эрэ өйдөөтө. Ханньайбыт айахтан быһаарыта суох хардьыгыныыр саҥа иһилиннэ. Кини тугу этиэн баҕарарын билээри Анна Михайловна ыарыһах хараҕын одуулаһан туран Пьеры да, иһэр ууну да ыйан көрдө, князь Василий да ыйытардыы ааттаан ботугураата, суорҕан да диэки ыйда, ыарыһах сирэйэ-хараҕа ыгылыйда, кырабаат төбөтүттэн халбарыйбакка турар хамначчыт диэки көрө сатаата. Атын ойоҕоһунан эргийиэн баҕарар, диэн ботугураабытынан хамначчыт граф ыарахан этин-сиинин эргитэн истиэнэ диэки хайыһыннараары сыҕарыҥнаата. Пьер хамначчыкка көмөлөһөрү туран кэллэ. Эргитэн эрдэхтэринэ граф аҥар илиитэ кэннигэр түспүтүн тардан ылаары күүһүн түмүнэ сатаан баран кыайбата. Бу нукаай курдук буолан хаалбыт илиини Пьер уолуйа көрбүтүн граф билбитэ эбитэ дуу, эбэтэр ити мүнүүтэҕэ кини өлөн эрэр төбөтүгэр туох эмэ атын санаа күлүм гыммыта эбитэ дуу, кыайан хамсаабат буолбут илиитин диэки Пьер уолуйбут сирэйин диэки көрдө, онтон эмиэ илиитин диэки көрдө уонна сэниэтэ бачча үлүгэр эстибитин элэктэммит курдук бу сытар бэйэтигэр букатын толоостук олус сэниэтэ суохтук, олус эрэйдэммиттик ымайан ылла. Ону көрөөт Пьер түөһэ иһэ титирэстээбитинэн кэҥэриитэ кычыгыламмытынан барда ытаан хараҕа туманнара түстэ. Ыарыһаҕы эргитэн истиэнэ хайыһыннарын сытыардылар. Граф үөһэ тыынан кэбистэ. Кини нухарыйда, барыахха диэтэ Анна Михайловна княжна солбуйа кэлэн иһэрин көрө охсон, Пьер тахсан барда. 21. Аан хоско князь Василий эдьиий княжналыын Екатерина мэтириэтин анныгар иккиэйэн тугу эрэ биһирэмнээн кэпсэтэ олороллор эбит Пьер салайааччытыныын тахсыбытыгар кинилэр ах баран хааллылар. Пьер көрдөҕүнэ княжна тугу эрэ кистии оҕуста уонна бу дьахтары мин тулуйан көрбөппүн диэн ботугураата. Катиш кыра гостиныйга чэй бэлэмнииргэ соруйбута диэтэ князь Василий Анна Михайловнаҕа. Онно баран күүс ылына түспэккин эбээт Анна Михайловна барахсан сэниэҥ быстыа буоллаҕа дии. Кини Пьерга тугу да саҥарбата, долгуйбут быһыынан окумалыттан бобо тутан түһэн ылла эрэ, Пьер Анна Михайловналыын кыра гостиныйга аастылар. Утуйбатах түүн кэнниттэн нуучча биир чааска үтүөкэн чэйин курдук киһиэхэ күүс киллэрэ туох да суох диир. Лоррен сэргэхсийбитин туттуна сатыыр быһыынан уонна төгүрүк кыра гостиныйга чэй иһитэ сойбут киэһэ аһылык тардылыы тостулун иннигэр туран тутааҕа суох китайскай чараас чааскыттан сыпсырыйбахтыыр. Ааспыт түүн граф Беззухов дьиэтигэр хоммут дьон бары күүс ылынаары остуолу тула мунньустубуттар. Бу сиэркилэлэрдээх уонна кыра остуоллардаах төгүрүк кыра гостинайы Пьер үчүгэйдик өйдүүр. Граф игитигэр баал буоллаҕына сатаан үҥкүүлээбэт Пьер бу сиэркилэлээх хоско олорон баалга таҥныбыт хотуттар сыгынньах сарыннарыгар бриллианнара уонна жемчугтара тырымнаспытынан бу хоһунан ааһан иһэннэр күлүктэрин хас эмэ төгүл элбэтэр күлүмүрдэ сиэркилэлэргэ көрүммэхтээн ылалларын сөбүлүү көрөр буолара. Билигин ол хоһу икки эрэ чүмэчи мөлтөхтүк сырдатар. Бу түүн ортото биир кыра остуолга чэй иһитэ уонна астаах иһиттэр түбэспиччэ тардыллан тураллар. Хоско буоллаҕына мунчаарбыт көрүҥнээх араас дьон ботугураан кэпсэтэ олороллор. Кинилэр хас хамсаныылара, хас тыллара барыта билигин бу дьиэҕэ туох буолан эрэрин, граф сытар хоһугар туох буолаары суоһаан турарын өрүү умнубаттарын көрдөрөр. Пиир төһө да аччыгын иһин аһаабата. Кини саха салайааччытын диэки эргиллэн көрбүтэ киһитэ князь Василий эдьиий княжналыын олорор хосторугар төттөрү ньылбыйан тахсан эрэр эбит. Пиэр итини эмиэ наадалаах буоллаҕа дии санаата, онон тохтуу түһээт батыһан таҕыста. Анна Михайловна княжнаҕа тиийэ охсубут, иккиэн тэҥинэн долгуйу ботугураһан эрэллэр эбит. Долгуйу ботугураһан. Туох сөбүн, туох сыыһатын мин бэйэм билэрбэр көҥүллээ княгиня, диир княжна били бэйэтин хоһун аанын сабах суотун курдук уолуйбут быһыынан. Оттон княжна биэбэкэ диэн сүрдээх сэмэйдик итэҕэтиилээхтик өйдөтө сатаан этэр. Анна Михайловна бүөлүү турунан княжнаны утуйар хоско киллэрбэккэрэ. Абаҕаҥ эрэйдээх сынньана түһэр кэмигэр киниэхэ олус ыарахан буолуо суоҕа дуо? Кини сырдык дууһата бэлэмнэнэн сытар кэмигэр бу дойду олоҕун туһунан кэпсэтэр диэн. Князь Василий атаҕын үрдүктүк оллоонуу уурунан баран талбытынан дьорҕойо туттан кириэһилэҕэ олорор, кини иэдэстэрэ күүскэ үллэҥнииллэрэ уонна сыҕаллан түстэхтэринэ аллараа өттүлэрэ ордук кэтирээн көстөллөр, ол эрээри икки хотун кэпсэтиилэригэр букатын кыһамматах киһи курдук туттар. Кэбис Анна Михайловна барахсан Катиш бэйэтэ билэринэн тутуннун эбээт, граф кинини хайдах курдук таптыырын эн билэҕин дии. Бу кумааҕыга туох баарын мин билбэппин, диэн князь Василийга этэн баран княжна тутан турар мозаиковай бартыбыалы көрдөрөн кэбистэ. Кини дьиҥнээх кэриэс тыла бюро остуолугар баарын эрэ билэбин, оттон бу умнууга хаалларбыт кумааҕыта. Кини Анна Михайловнаны тумнан ааһар гынан көрбүтүн биирдэрэ өрө ыстанан ылан баран эмиэ бүөлүү турунан кэбистэ. «Мин ону билэбин эбээт, эйэҕэс сүрэхтээх княжна доҕоччугуом» диэбитинэн Анна Михайловна өтөрүнэн ыытыы суох кытаанахтык бартыбыалтан харбаста. «Княжна доҕоччугуом эйигиттэн көрдөһөбүн ааттаһабын, аһын кинини мин эйигиттэн көрдөһөбүн». Княжна саҥарбата, арай саҥата суох бартыбыалы тардыалаһар суугун иһиллэр, княжна саҥардар эрэ Анна Михайловнаҕа чахчы хайҕала суохтук саҥарыах быһыылаах. Анна Михайловна буоллаҕына бартыбыалтан харбаспытын мөлтөппөт буолан баран оргууй сыыйыллар сымнаҕас куолаһа уларыйбата. Пиэркэ эрэ манна доҕоччуок хаан уруулар сөбүлэһиилэригэр кини туора киһи буолбатах дии саныыбын, эбээт мин оннук буолбат дуо князь? Эн тоҕо саҥарбаккын? Гостиная хоско бары куттаныахтарыгар диэри улаханнык княжна эмискэччи кылана түстэ. Манна ханнык эрэ түбэспиччэ дьоннор булкуһаннар, өлөн эрэр киһи хоһун ааныгар айдааны тардан эрдэхтэринэ эн тоҕо тугу да саҥарбаккын? Иирээннээх дьахтар диэн княжна өһүөннээхтик ботугураабытынан күүһэ баарынан бартыбыалы тарта да, Анна Михайловна бартыбыалтан хаалымаары хас да хардыыны дьулуруйбахтаан баран эмиэ харбаан ылла. «Оо, дии түстэ князь Василий омнуолуу сөҕөр быһыынан кини туран кэллэ. Солуута суочча да ыытыҥ, этэбин эбээт мин эһиэхэ княжна ыытта. Эн эмиэ, Анна Михайловна истибэтэ. Ыыт диибин мин эйиэхэ, эппиэти бүтүннүү бэйэбэр ылынабын, киирэммин бэйэтиттэн ыйытыам. Мин эһиэхэ Ол сөп. Ол эрээри князь таҥара итиччэ улуу кистэлэниҥэр тиксибитин кэнниттэн эн кинини сүгүн сытыара түс, чэпийэр санааҕын эт диэтэ кини ыкса кэлэн кэрээниттэн тахсыар диэри киҥнэммит дьүһүннээх княжна сирэйин уонна князь Василий үллэҥнээбит иэдэһин дьиибэргээбиттик одуулаһа турар Пьерга. Туох эмэ таҕыстаҕына барытыгар эн эппиэттиэҥ, ону өйдөө, диэтэ князь Василий тыйыстык. Тугу гынаргын бэйэҥ да билбэккин. Сидиҥ да дьахтар диэн кыламмытынан княжна соһумардык Анна Михайловна үрдүгэр түһэн бартыбыалы мүччү тардан ылла. Князь Василий төбөтүн умса туттан баран икки илиитин даллах гыннаран кэбистэ. Ити мүнүүтэ били Пьер олус өр одууласпыт ынырык халҕана наһаа бытааннык аһыллар бэйэтэ тыастаахтык тэлэллэ түһэн, дьиэ эркинигэр охсулунна орто княжна ыстанан тахсан ытыстарын нэлэс гыннарда. Эһигини Туох буоллугут диэтэ кини ыксаабыттык. Өлөн эрэр, оттон эһиги миигин соҕотохтуу хаалларан кэбистигит. Эдьиий княжна бартыбыалы ыһыктан кэбистэ, Анна Михайловна төҥкө охсон былдьаһыкта бартыбыалы харбаан ылаат утуйар хоско ыстанан киирдэ. Эдьиий княжна уонна князь Василий өйдүү охсоннор кэнниттэн түһүстүлэр. Аҕыйах мүнүүтэнэн эдьиий княжна сирэйэ кубарыйан тыйыс көрүҥнэнэн баран сымыһаан быһа ытырбытынан бастаан таҕыста. Пьеры көрө түһээт кини сирэйэ кыайан туттуммат өһүөннээх дьүһүннэнэ түстэ. Дьэ, билигин үөрүҥ, диэтэ кини, эһиги итини көһүппүккүт. Уонна ытаан саралаабытынан сирэйин былаатынан саба туттан хостон сүүрэн таҕыста. Княжна кэнниттэн князь Василий таҕыста. Кини Пьер олорор дьыбааныгар байааттаҥнаан тиийэн, сирэйин саба туттубутунан олоро түстэ. Пьер көрбүтэ сирэйэ кубарыйан хаалбыт, кумахылаабыттыы сыҥааҕа босхо баран титирэстээбит. Ах, доҕоччугуом диэбитинэн кини Пьеры тоҕоноҕуттан харбаан ылла. Пьер урут хаһан да билбэтэх истиҥ уонна илистибит куоластаммыт. Дьэ туох туһугар бу биһиги төһөлөөх аньыыны оҥостунабыт, араастаан албыннаһабыт. Мин алта уонум буолан эрэр эбээт, доҕоруом. Оттон мин өллүм да бүтүө эбээт, бүтүө, өлөр диэн сүрдээх даҕаны кини ытаан барда. Анна Михайловна саамай кэнники таҕыста, оргууй аҕай бытааннык хааман Пьерга тиийдэ. «Пьер» диэтэ кини. Пьер туох баарый диэбиттии көрдө, эмээхсин хараҕын уутун таммалаппытынан Пьеры сүүһүттэн уураата, онтон саҥата суол орбохтоон баран французтуу эттэ. Кини суох буолла. Пьер ачыгы бүтэй одуулаһан олордо. Барыах, мин сирдиим кытаатан ытаа, харах уута туохтааҕар да ордук чэпчэтэр. Хараҥа гостиныйга илдьибитигэр сирэйин ким да көрбөт буолан Пьер үөрэ санаата. Анна Михайловна кинини соҕотохтуу хаалларан бара түһэн кэлэригэр киһитэ илиитин сыттанан кытаанахтык утуйа сытар эбит. Нөҥүө ас сытатыгар Анна Михайловна Пьерга французтуу эттэ. Да, доҕоччугум, ити биһиэ, биһиэхэ барыбытыгар улуу сүтүк буолар. Оттон эн тускунан этэ да барыллыбат. Ол эрээри таҥара эйиэнэ эйиэхэ көмөлөһүө, эдэргин уонна аны сүүнэ баайдаах киһи буоллаҕым буолуо диэн эрэнэбин. Кини кэриэһэ арылла илик. Мин эйигин балачча билэр буоламмын, онтон төбөҥ эргийбэтигэр эрэнэбин буолан баран ити атыттар эмиэ умнубаккар эбээнэстиирин быһыытынан дьиҥнээх эр бэрдини туттуох тустааххын. Пьер тугу да саҥарбата. Итиннэ мин суоҕум эбитэ буоллар хайдах буолан тахсыахтааҕын таҥара бэйэтэ билэрин туһунан мин баҕар эйиэхэ кэнники кэпсиэм. Үс хонуктааҕыта убайым Бориһы умнуо суох буолан баран ол санаатын толорбокко хаалбытын бэйэҥ билэҕин эбээт. Аҕаҥ баҕатын эн ама ол толорорго толорор толороо инигин доҕоччугум. Пьер тугу да өйдөөбөккө эрэ килбигийэн кытарбытынан Анна Михайловнаны саҥата суох одуулаһан олордо. Пьеры кытта ити курдук кэпсэтэн баран Анна Михайловна Ростовтарга тиийэн оронун оҥостунан утуйан хаалла. Сарсыарда уһуктан туран кини Ростовтарга уонна бары билсэр дьонноругар граф Безухов өлбүтүн туһунан сиһилии сэһэргии сырытта. Граф бэйэтэ даҕаны ити курдук өлүөн баҕарар гына үтүөтүк өлбүт граф өлүүтэ уйаҕаһын ааһан атыттарга да үтүө холобур буолуон сөптөөх үһү. Аҕа уолунуун бүтэһиктээх көрсүһүүлэрин кини хараҕын уута тахсыбакка эрэ кыайан өйдөөбөт буолуор диэри олус уйарҕаабыт ол кытаанах мүнүүтэлэргэ аҕалаах уолтан хайалара ордук кэрэтин туттубутун кыайан чуолкайдык этэр кыаҕа суох үһү. Аҕа бүтэһик мүнүүтэлэригэр тугу да уонна кими да умнубатах оҕотугар араас сылаас-сылаас тылы эппит. Оттон Пьер буоллаҕына аҕатын аһайан киһи аһына көрөр гына буорайан баран өлөн эрэр киһини харааһыннарымаары хомолтотун кистии сатаабыта олус сүрдээх эбит үһү. Ити ыарахан суол буолан баран үтүө холобур. Кырдьаҕас граф уонна кини үтүө оҕотун курдук дьону көрдөххүнэ дууһаҥ үрдүүр диир кини. Онтон княжна уонна князь Василий быһыыламмыттарын сирэр буолан ону бэркэ кистээн сибигинэйэн кэпсиир. 12. Халтаҥ хайаҕа князь Николай Андреевич Болконскай олохсуйбут имиэниитигэр күн аайы эдэр князь Андрей княгинялыын кэлэрин көһүтэллэр. Ол гынан баран ол көһүтүүлэрэ кырдьаҕас князь дьиэтин кытаанах бэрээдэгин мөлтөппөт эбит. Генерал аншеф князь Николай Андреевич үтүөлэргэ ааттанарын Пруссия корола. Павел ыраахтааҕы саҕана дэриэбинэҕэ сыылкаланыаҕыттан ылата кыыһыныын княжна Мариялыын уонна кыыһын аналлаах компаньонкатыныын Мамзель Буриенныын ханна да халбарыйбакка халтаҥ хайаҕа олорор. Саҥа ыраахтааҕы кэмигэр столица олороро көҥүллэммитин да кэннэ кини ким миэхэ наадыйбыт Москваттан Халтаҥ хайаҕа диэри балтараа сүүс биэрэстэни да айаннаан кэлиэҕэ. Онон мин бэйэм кимиэхэ даҕаны наадыйбаппын диэн ханна да барбакка дэриэбинэтигэр олорор. Кини этэринэн дьон дьиэктэрин төрдө икки эрэ, сүрэҕэ суох буолуу уонна араас иччилэр итэҕэллэригэр охтуу. Икки эрэ суол үтүө быһыы баар: үлэ уонна өй. Кини кыыһын иитиитинэн бэйэтэ дьарыктанар, ол икки үтүө быһыыны кыыһыгар сайыннараары алгебраҕа уонна геометрияҕа үөрэтэр, кини олоҕун бүтүннүү быыстала суох араас үлэлэргэ үллэрэр. Бэйэтэ буоллаҕына ааспыт олоҕуттан ахтыылара да суруйан, үрдүкү математикаттан да суоттаан, холтууну да станокка чочуйан, саадка да үлэлээн, имениетигэр мэлдьи ыытыллар туох эмэ дьиэ-уот тутуутун да сылыктаан тахсар. Үлэ сүрүн условиятынан бэрээдэк буоларын быһыытынан кини олоҕор бэрээдэк муҥутуур чуолкайдык тутуһуллар эбит. Хаһан да халбаҥнаабыт биир бэрээдэктээхтик биир чааска буолуохтааҕар мэлдьи биир мүнүүтэҕэ аһылыкка тахсар, тулатыгар баар дьоҥҥо бэйэтин кыыһыттан хамначчыттарыгар диэри кинээс булгуччулаахтык уонна уларыйбат тыйыстык туттар идэлээх буолан бэйэтэ оччо кырыга суох киһи эрээри сүрдээх кырыктаах да киһитээҕэр ордук дьулатар, ытыктатар. Отставкаҕа тахсан государство дьыалаларыгар билигин кини туох да суолтата суох буолтун үрдүнэн князь имениета баар губерниятын хас начальнига барыта киниэхэ кэлэн син биир архитектор, садовник эбэтэр княжна Мария курдук үрдүк официантскай хоско кинээс аналлаах чааһыгар тахсарын көһүтэр. Кабинет сүүнэ үрдүк ааны тэлэллэ түһэрин кытта пуудараламмыт париктаах, кыракый хатыҥыр илиилээх, түрдэччи тутуннаҕына өйдөөх эдэр харахтарын килбиэнин хаххалыыр сабырыттыбыт бороҥ хаастардаах кыракый оҕонньор тахсан кэллэр эрэ бу официантскай хос баар баар дьон бары кинини ытыктыы, киниттэн дьулуйа саныыллар. Эдэрдэр кэлэр күннэригэр сарсыарда княжна Мария куолутунан аналлаах чааска эҕэрдэлээн көрсүһүүтүгэр официантскай хоско киирэн иһэн дьулайара бэрдиттэн кириэстэннэ уонна иһигэр мэлийбаахта. Хас күн аайы аҕатын кытта көрсүһүүтэ этэҥҥэ ааһарын туһугар таҥараҕа үҥэн баран киирэр. Официант Скайга олорор пуудараламмыт хамначчыт оҕонньор аргыый хамсанан туран кэллэ уонна киир диэн ботугураан эттэ. Аан бүтэй станок биир дэхситик сырылыыра иһиллэр. Княжна дьулайа туттубутунан чэпчэкитик, сымнаҕастык аһыллар халҕаны аргыый аһан киирэн ааҥҥа тохтоон турда. Князь станогар үлэлии туран эргиллэн көрдө уонна эмиэ үлэлээбитинэн барда. Сүүнэ улахан кабинет мэлдьи туттуллар быһыылаах араас сэбинэн-сэбиргэлинэн туолан турар, араас кинигэлэр уонна былааннар сытар улахан остуоллара, ааннарыгар күлүүстэрэ угуллан турар кинигэ, үрдүк таас ыскааптара, арыллыбыт тэтэрээт сытар, туран эрэн суруйарга аналлаах үрдүк остуол, туттар сэбиргэл кэккэлээн сытар уонна тулатыгар көөбүл ыһыллыбыт чочуйар станок барыта үгүс өрүттээх уонна бэрээдэктээх үлэ тохтоло суох манна бара турарын көрдөрөр. Үрүҥ көмүс оһуордаах татаардыы кыракый саппыкыны кэппит атаҕа хамсыырынан иҥиирдэрэ күүрбүт хатыҥыр илиитэ кытаанахтык баттаабытынан сабаҕалаатахха чэбдик кырдьыы үксү тулуйар дьүккүөрдээх эрчимэ билигин да князька баар быһыылаах. Хас да эргиирин оҥорон баран князь атаҕын станок үктэриттэн ылла, чүүччүтүн сотон станокка сыһыарыллыбыт тирии сиэпкэ бырахта, остуолугар тиийэн кыыһын ыҥырда. Кини оҕолорун хаһан да алҕаан айхаллаабат киһи буолан бүгүн хоруна илик хатыылаах иэдэһин тоһуйан биэрэн кыыһыгар ууратта уонна тыйыс эрээри эмиэ да болҕойон эйэҕэстик кыыһын одуулаан баран эттэ: «Доруобайгын дуо? Чэ, олор». Бэйэтэ илиитинэн суруйбут геометрия тэтэрээтин ылла уонна атаҕынан кириэһилэни сыҕарытан биэрдэ. «Сарсыҥҥыга» диэн баран наадалаах сирэйи тэтэрээтигэр булан тыҥыраҕынан параграфтан параграфка диэри бэлиэтээн кэбистэ. Княжна остуолга сытар тэтэрээккэ төҥкөйдө. Тохтоо, эйиэхэ сурук баар дии түстэ оҕонньор уонна остуол үрдүнэн истиэнэ оҥоһуллубут сиэптэн дьахтар илиитин илиитинэн суруллубут кэмбиэри ылан остуолга бырахта. Суругу көрөөт княжна сирэйэ кыһыл толбонноно түстэ. Кини тиэтэлинэн ыла охсубут суругар төҥкөйдө. Элоизаттан дуу, тоҥуйдуу мичээрдээн билигин да бөҕө саһархайдыҥы тиистэрэ көстөн туран кинээс ыйытта. «Да, Жюлиттан», диэтэ княжна килбиктик уонна килбиктик мичээрдээн аҕатын көрбөхтөөн кэбистэ. «Өссө икки суругу аһарыам, оттон үсүһүн ааҕыам», диэтэ кинээс тыйыстык. «Барыта солуута суоҕу суруйсан эрдэххит буолуо. Үһүс суругу ааҕыам. Маны да аах, ээ, аҕаккаам, диэтэ княжна уонна сирэйэ эбии кытаран суругу уунна. Үсүһү диэтим мин, үсүһү, диэн князь дьорҕойон кэбиһээт суругу төттөрү аста уонна остуолга тоҥолохтонон олорон геометрия чертежтардаах тэтэрээти тардан ылла. Дьэ, сударыня, диэн барда оҕонньор уонна тэтэрээккэ төҥкөйөн олорор кыыһыгар ыкса нөрүйэн олорон аҥар илиитинэн княжна олорор кириэсилэтин өйөнөрүттэн тайанна. Онуоха княжна өртөн билэр табаҕын сытынан уонна кырдьаҕас аҕатын хабархайдыҥы сытынан саба биэрдэрбит курдук бу санана түстэ. Дьэ, сударыня, бу үс хонуктар дьүөрэлиилэр көрдүҥ дуо? Бу муннук А, Б, С. Княжна олус чугаһаан аҕатын килбэҥнэспит харахтарын диэки дьулайа көрбөхтөөн кэбиһэр, сирэйигэр кыһыл толбонно көбүтэлииллэр. Кини тугу да өйдөөбөтөҕө уонна аҕатын быһаарыылара төһө да чуолкайдарын иһин дьулайара бэрдиттэн кыайан өйдүө суох бэйэккэм буоллаҕа диэн чахчы куттанара көстөн олорор. Учууталлаах үөрэнээччиттэн хайалара буруйдаах эбитэ буолла, күн аайы барыта биирдик тахса турар. Княжна хараҕа туманнара тугу да көрбөт, тугу да истибэт, арай кытаанах аҕатын уҥуох сирэйэ кини тыынара уонна сыта эрэ олус ыкса баарын билэр. Хайдах эмэ бу кабинеттан тахса охсон бэйэтин хоһугар тиийэн холкутуйан баран бу задачаны өйдүөҕүн баҕарар. Оҕонньор абаланан барар, олорор кириэсилэтин тыастаахтык сыҕарыҥнатар ыт ыгым ыгымнаамаары туттуна сатыыр да үксүн кыайан туттуммакка мөҕөн этэн барар, ардыгар тэтэрээтинэн тамнааттанар. Княжна сыыһа эппиэттээн кэбистэ. Дьэ, акаары буолбатах үһү дуо диэн хаһыытыы түһээт, тэтэрээти туора анньан кэбиһэн баран түҥнэри хайыһа түстэ уонна ойон туран төттөрү-таары хаампахтаата, онтон кэлэн илиитинэн княжна баттаҕын таарыйан баран эмиэ олорунан кэбистэ. Кини өссө чугаһаан эмиэ быһаарбытынан барда. Кэбис, княжна, кэбис, диэтэ кини сарсыҥҥы уруога суруллубут тэтэрээтин ылан саба тутан баран кыыһы тахсаары гынан эрдэҕинэ, математика диэн улуу дьыала буолар, сударыням, биһиги акаары хотуттарбыт курдук буолуоххун мин баҕарбаппын эбээт. Математиканы эрэйдэннэххинэ таптыаҥ буоллаҕа дии. Кыыһын иэдэһин ытыһынан бигээмэхтээн кэбистэ, солуута суоҕуҥ ааһыаҕа. Княжна тахсан бараары гыммытын эмиэ тохтотто уонна үрдүк остуолтан быһылла илик саҥа кинигэни ылла. Бу эмиэ ханнык эрэ Кистэлэҥ күлүүһүн Элоизаҥ ыыппыт итэҕэл кинигэтэ. Ким да итэҕэлигэр мин буккуспаппын, көрүтэлээтим. Ыл, чэ, бар, бар. Кыыһын саннын таарыйбахтаат уонна тахсарын кытта аанын хатыы оҕуста. Княжна Мария бүрэ ыарыһах сирэйин өссө ордук дьүүллэтэр, төрүт да оччо үгүстүк уларыйбат хомойбут куттаммыт дьүһүннэнэн хоһугар киирэн кыракый мэтириэттэри кэккэлэппит араас тэтэрээттэринэн уонна кинигэлэринэн өрөһөлөммүт суругун остуолугар баран олордо. Аҕата олус тупсаҕайдык туттунарын оннугар княжна олус сатаҕайдык туттар. Геометрия тэтэрээтин уура охсоот суруга аспытынан барда. Оҕо эрдэҕиттэн саамай чугас доҕоруттан били Ростовтар бырааһынньыктарыгар кэлэ сылдьыбыт Жюли Карагина ыыппыт суруга эбит. Жюли французтуу бу курдук суруйбут. Үтүө, күндү доҕоруом, арахсан сылдьар диэн олус да ынырык, олус да куһаҕан суол эбит. Мин тыыным, мин дьонум аҥара киниэхэ баар. Бэйэ-бэйэбититтэн ыраах да буолларбыт сүрэхпит быстыспат биир ситиминэн холбоон сылдьаллар диэммин төһө да уоскутуна сатаабытым иһин, сүрэҕим бу дьылҕаны утары айманар араас дуоһуйуу уонна аралдьыйыы мин тулабар элбэҕин үрдүнэн эйигиттэн арахсыахпыттан ылата ылата, кистэлэҥ хомолто сүрэҕим түгэҕэр мэлдьи мискийэ сылдьар. Былырыыҥҥы сайын курдук улахан кабинекка торҕо күөх дьыбааҥҥа барыны билинии дьыбааныгар бииргэ олорорбут тоҕо сатамматый? Үс ый аҥараа өттүнээҕи курдук эн номоҕон холку өтө көрүгэс миэхэ олус таптаппыт уонна бу эйиэхэ суруйан олорор мүнүүтэбэр көстө турар хараххыттан майгы-сигили өттүнэн саҥа күүһү-күдэҕи тоҕо кыайан субаппытый пыный. Княжна Мария маныаха диэри ааҕан баран үөһээ тыынна уонна киниттэн уҥа диэки турар трюмоҕа хайыста сиэркилэҕэ барбах мөлтөх эт-хаан уонна дьүдэх сирэй көһүннэ. Куруук да мунчаарар харахтарынан билигин бэйэтин ордук эрэлэ суохтук сиэркилэҕэ көрүннэ. Кини миэхэ ньылаҥныыр дии санаата. Төттөрү хайыста уонна салгыы ааҕан барда. Ол эрээри Жюли бэйэтин доҕоругар ньылаҥнаабат. Княжна харахтара кырдьык киэҥнэр, дириҥнэр уонна сардаҥалаахтар. Сылаас сырдык сардаҥалар ол харахтартан арыт бөлөх-бөлөх тахсарга дылылар. Ол үчүгэйэ бэрт буолан кыыс сирэйэ төһө да барбатаҕын барбаҕын иһин ол харахтар үтүө дьүһүннээҕэр киһини ордук тардаллар. Оттон княжна бэйэтин туһунан санаабыт мүнүүтэлэригэр харахтара ордук тупсалларын бэйэтэ хаһан да көрбөт этэ. Син бары атын дьоннор курдук сиэркилэҕэ көрүнэр эрэ көрүннэр эрэ кыыс сирэйэ бэйэбиттэн атын буола тыҥаан дьүдэйэн хаалар. Кини салгыы аахта. Москва бүтүннүү сэрии эрэ туһунан кэпсэтэр буолла. Мин биир быраатым кыраныысса таһыгар барбыта ыраатта. Биирдэрэ кыраныыссаҕа ыкса киирэр гвардия походугар сылдьар. Биһи ыраахтааҕыбыт барахсан Петербургтан барар уонна күндү тыынын сэрии дэҥэр оҕолугар тосхойорго сананна диэн манна сабаҕалыыллар. Европа нуһараҥ олоҕун долгуппут. Корсика кутур күтүрүн Айыы Таҥара үтүө санаатынан биһиэхэ баһылык буоларга анаабыт аанньала умса уурарыгар барыны кыайар Таҥара көмөлөстүн. Бырааттарбыттан ураты бу сэрии мин сүрэҕим саамай чугас сыһыаннааҕыттан миигин матарда. Мин эдэр Николай Ростов туһунан этэбин. Кини олус өрүкүйэн тугу да гыммакка олорон тулуйбакка армияҕа киирээри университетыттан уурайда. Төһө да олус эдэрин иһин кини армияҕа барбыта мин улахан муҥум буолбутун туһунан эйиэхэ билинэбин доҕоччугуом Марий. Ааспыт сайын эйиэхэ кэпсээбит эдэр киһим уһулуччу үтүө майгылаах, олус эдэр быһыылаах тутту быһыылаах тутуулаах киһи. Биһиги үйэбитигэр 20 саастаах оҕонньотторбут ортолоругар итинник киһи бэрт аҕыйах буолуоҕа. Кини сүрдээх аһаҕас, олус үтүө сүрэхтээх киһи. Олус ыраас уонна поэзияны толору поэзиянан толору буолан, мин киниэхэ сыһыаным төһө да сүрдээх быстах буолбутун иһин олус элбэх эрэйи көрсүбүтүм. Көрсүбүт сүрэҕим эрэйдээх биир саамай кэрэ үөрүүтэ буолбута. Биһиги бырастыылаһыыбытын, ол бырастыылаһыыга тугу кэпсэтиини барытын эйиэхэ хаһан эрэ кэпсиэҕим. Ити барыта миэхэ билигин адьас саҥардыыҥы курдук аах. Үтүө доҕоруом, ити уоттаах абыралы, ити уоттаах хомолтону билбэтэҕиҥ эн дьолуҥ буоллаҕа эбээт. Итиннэ хомолтото абыралыттан ордук күүстээх буоларын быһыытынан эн дьоллооххун. Граф Николай миэхэ көннөрү доҕортон атын буолуоҕун, кини наһаа эдэрэ бэрдин бэркэ билэбин. Ол гынан баран ити кэрэ доҕордоһууга итинник поэтическай, итинник ыраас сыһыаннаһыыга мин сүрэҕим дьулуһара бэрт этэ. Чэ, ити бүттүн. Москва саамай улаханнык кэрэхсиир сонуна кырдьаҕас граф Безухов өлбүтэ уонна кини хаалларбыт баайа-дуола. Санаан көр эрэ, үс княжналарга Ханнык эрэ бэрт кыра тиксибит князь Василий букатын мэлийбит оттон Пьер барытыгар нэһилиэнньик буолбут. Ону ааһан сокуоннай уолунан ааҕыллан аны граф Безухов буолан Россияҕа саамай улахан баайга-дуолга баһылык буолбут. Ити дьыалаҕа бүтүннүүтүгэр князь Василий саамай сидьиҥник быһыыламмыт буолан олус саатан кыбыстан Петербурга барбыт дииллэр. Ити кэриэс хаалларыы туһунан мин олус куһаҕаннык өйдүүрбүн билинэбин. Арай ол биһиги бары Пьер диэн аатынан эрэ билэр киһибит граф Безухов буола охсон, Россия биир үтүө баайын-дуолун баһылыга буола түһэрин кытта саастарын сиппит кыргыттардаах ийэлэр санаалара уларыйа охсубутун уонна кыргыттар бэйэлэрэ ити тойоҥҥо туттунуулара тупсан хаалбытын испэр күлэ көрөбүн. Скобка иһигэр этилиннэҕэ буоллун. Бэйэм эрэ кинини мэлдьи олус дуона суох киһи курдук саныыр этим. Икки сылы быһа бары миэхэ кэргэн буолуох киһини көрдөөн көрүлүүр буоланнар Москва дьону холбооттуур үһүйээннэригэр миигин графиня Безухов графиня Безухова оҥоро сатыыр. Мин онуоха өрүү дьулуспаппын. Эн өйдүүр инигин хата кэргэн буолуу туһунан маннык баар. Ким барытын уопсай саҥаһа Анна Михайловна эн олоххун тэрийэр туһунан санаатын сүрдээх кистэлэҥин кистэлэҥинэн саҥардыы миэхэ биллэрэн турар эбээт. Ол чуолаан кинээс Василий уола Анатоль буолар. Кинини үтүө төрүттээх баай кыыска холбоон олоҕун оҥороору гынар эбиттэр уонна төрөппүттэрэ оннук кыргыттартан саамай сөптөөҕүнэн эйиигин аахпыттар. Эн ону хайдах саныыргын билбэтим да эйиэхэ итини эрдэттэн иһитинэриэх тустаахпын дии саныыбын. Кинини олус үчүгэй уонна дьалбаа киһи дииллэр. Кини туһунан билбитим итинэн бүтэр. Чэ, мээрилээн бүтүүм, иккис лииһи бүтэрэн эрэбин. Маамам буллаҕына апельсиннарга эбиэттии барарга уолдьаста диэн миигин ыҥыртарбыт киһитэ бу кэллэ. Бу мин ыытар мистическэй кинигэбин аах, манна биһиэхэ бу кинигэни олус кэрэхсииллэр. Киһи мөлтөх өйө кыайан тургуппат өрүттэрдээх да бу үтүөкэн кинигэ. Маны аахтахха киһи дууһата уоскуйар, үрдүүр, бырастыы. Эн ааҕар мин ытыктабалым уонна Буриен кыыска мин эҕэрдэм. Ис сүрэхпиттэн кууһабын эйигин, Жюли. По скриптум. Убайыҥ уонна кини кэрэ кэргэнин туһунан миэхэ биллэрээр. Княжна налыйан олорбохтоон баран санньыардык мичээрдээн кэбистэ, онуоха сардаҥалаах харахтарынан сырдаабыт сирэйэ олус тупсан кэллэ. Онтон тура охсон ыараханнык үктэнитэлээн остуолугар тиийдэ, кумааҕы ылан илиитин кумааҕыга сыҕарыҥнаппытынан барда. Кини бу курдук хоруйдаан француз туһуруйда. «Үтүө күндү доҕоруом, бу 13 күннээҕи суругуҥ миигин улаханнык үөртэ. Билигин да миигин таптыыр эбиккин, мин эйэҕэс сүрэхтээх Жюлим. Эн бэрт элбэх куһаҕаннааҕынан ааҕар арахсыыбыт эйиэхэ куһаҕаннык сабыдыаллаабатах быһыылаах арахсыыттан эн муҥатыйаҕын эгэ мин күндү дьоннорбуттан барыларыттан маппыт киһи сорунарым эбитэ буоллар тугу да тугу этиэхтээх этибиний аах таҥара итэҕэли итэҕэлэ биһигини уоскуппата эбитэ буоллар олохпут олус да хомолтолоох буолуо этэ эбээт эн эдэр киһини кэрэхсииргин этэргэр тоҕо миэхэ тыйыс быһыыны сыһыара саныыгын. Ол туһугар мин бэйэбэр эрэ тыйыстык туттабын. Эбээт, атыттарга ити иэйии баарын мин өйдүүбүн. Бэйэм билбэтэх буоламмын ону хайгыыр кыаҕым суох. Эбит буоллаҕына мин ону хоһулаабаппын даҕаны. Эн курдук эйэҕэс үтүө санаалаах эдэр кыыска эдэр киһи үтүөкэннээх харахтара көбүтэр иэйиилэринээҕэр таҥараны итэҕэйээччи чугастааҕытыгар таптала, өстөөхтөрүгэр таптала ордук боччумнаах, ордук үөрүүлээх, ордук кэрэ буолуо дии саныыбын эрэ. Граф Безухов өлбүт сураҕын эн суругун иннинэ истибиппит, ол сурахтан аҕам долгуйбута. Аҕам Безуховы улуу үйэ тиһэх киһитинэн иннинээҕи киһи этэ, аны мин уочаратым буолуохтаах гынан баран ол уочарат хайа сатанарынан хойутаан кэлэригэр кыһана сатыам диир. Таҥара биһигини ол алдьархайтан быыһыыра буоллар. Пьер туһунан эн санааҕар мин сөбүлэспэппин. Кинини мин оҕо эрдэҕиттэн билэбин, мэлдьи үтүө сүрэхтээх киһи курдук саныыбын. Дьону үтүө сүрэхтэринэн саамай үрдүктүк сыаналыыбын. Кини улахан нэһилиэстибэҕэ тиксибитин уонна онно князь Василий хайдах быһыыламмытын чааһынан буоллаҕына, ол иккиэннэригэр олус хомолтолоох. Аах, үтүө доҕоруом биһигини быыһаабыт Христос таҥара баай киһи араайга киириэҕинээҕэр тэбиэн кыыл инньэ үүтүнэн дөбөҥнүк киирэн тахсыаҕа диэбитэ. Ити ынырык сөптөөх тыллар. Мин князь Василий аһынабын, Пьеры оннооҕор ордук аһынабын. Итиччэ эдэр киһи оннук улахан баайга хам баттаппыта. Төһө эрэ элбэх эҥин араас уккуйууларга туорууругар тиэрдэрэ буолла. Аан дойдуга туохтааҕар да ордук туохха баҕарыаҥ этэй диэн миигиттэн ыйыталлара эбитэ буоллар, умнаһыттартан саамай дьадаҥыларыттан дьадаҥыларын буолуохпун баҕарабын диэм этэ. Эһиэхэ сүрдээх улахан айдааны тардыбыт кинигэни эн миэхэ ыытаргар тыһыынча төгүл махтанабын кэрэ доҕоччугум. Ити иһигэр ол кинигэ элбэх үтүө өрүттэрин таһынан киһи мөлтөх өйө кыайан тургуппат сирдэрэ эмиэ бааллар диигин дии. Оннук буоллаҕына мин санаабар өйдөөбөт эрээри ааҕар да туһаны аҕалбатын быһыытынан оннугу ааҕар наадата да суох курдук. Сорохтор мистика кинигэлэрин имиҥирин ааҕаннар өйдөрүн буккуйалларын мин хаһан да өйдөөбөт этим. Оннук кинигэлэр өйгө саарбаҕалааһыны эрэ үөскэтэллэр, оҥоро сатаан көрүүлэрин көймөһүннэрэллэр уонна христианскай судургуйууга утары үлүннэрии майгытын иҥэрэллэр. Хата апостоллары уонна Евангелиены аахпыт ордук. Биһиги уонна муҥура суох үйэлээх суол икки ардыбытыгар өтөн көстүбэт быыһы түһэрэр эт-хаан хахпытын илдьэ сылдьарбыт тухары биһиги айыылаах эрэйдээхтэр оҥоруу ынырык уонна ытык кистэлэҥнэрин билэрбит сатамматын быһыытынан оннук кинигэлэргэ баар кистэлэҥнэри хайдах билиэх билээхтиэхпит буоллаҕай. Биһи манна сир үрдүгэр салайтарарбытыгар айыы таҥарабыт хаалларбыт улуу кэскиллэрин үөрэтэринэн муҥурдаммыппыт ордук буолуоҕа. Таҥара бэйэтиттэн атынтан ситимнээх билиини ылыммат, онон биһиги өйбүтүн киэҥник чэччиппэтэхпитинэ таҥара биһигини сөбүлүөҕэ, биһигиттэн кистииргэ сөбүнэн аахпыт суолларыгар дириҥник киирэ сатаабатахпытына таҥара бэйэтин өйүнэн ол кистэлэҥнэри биһиэхэ арыйан биэриэҕэ диэн өйү-санааны ылынан батыһан иһиэх тустаахпыт. Аҕам күтүөт туһунан миэхэ тугу даҕаны эппэтэҕэ буолан баран сурук ылбытын уонна князь Василий кэлэрин күүтэрин туһунан эппитэ. Ыал буолуу туһунан бэйэм чааспын этэр буоллахха ол таҥара бэйэтэ олохтообут суола буоларын быһыытынан хас бэрин бас бэриниэххэ наада диэн мин эйиэхэ этэбин. Кэрэ уонна күндү доҕоруом, миэхэ төһө да ыарахан буолбутун иһин, таҥара миэхэ кэргэн уонна ийэ эбээһинин сүктэрэр буоллаҕына, ону мин төһө кыаҕым тиийэринэн толоро сатыам этэ буоллаҕа дии. Кини миэхэ анаабыт киһитигэр бэйэм туох иэйиилээхпин оччо-бачча ырытына сатаабакка эрэ. Бырааппыттан сурук ыллым. Кэргэниниин халтаҥ хайаҕа кэлэрин этэр. Ол үөрүүбүт кылгас буолар, кини биһигини хаалларан бу хайдах уонна тоҕо булкуһан хаалбыппыт биллибэт сэриибитигэр кыттан кытта барыахтаах. Эһиэхэ араас дьыала уонна үтүөлэр олохторун киинэ дойдуга эрэ буолбатах, манна куорат дьонун санаатыгар аҥардас хонуу үлэтэ уонна чуумпу олохтоох дэриэбинэҕэ даҕаны сэрии дорҕооно иһиллэн, киһи санаатын ыаратар эбээт. Аҕамнаан мин букатын өйдөөбөт походтарым уонна туорааһыннарым тустарынан саҥарар. Үс хонуктааҕыта буоллаҕына куолубунан дэриэбинэ уулуссатынан күүлэйдии сылдьаммын киһи дууһатын долгутар суолу көрдүм. Биһиэхэ хомуйуллубут дьон бөлөҕүн армияҕа атааран эрэллэр эбит. Барар дьоннор ийэлэрэ, кэргэттэрэ, оҕолоро уонна барааччылар бэйэлэрэ ытаһан-соҥоһон муҥнанан эрэллэрин көрөр сүрдээх суол. Таҥара биһигини тапталга уонна атаҕастабылы умнарга үөрэппитин умнан туран киһи аймах бэйэ-бэйэни өлөрсүүнү ордук боччумнаах дьыаланан аахтаҕа дии саныыгын. Бырастыы мини эйэҕэс санаалаах үтүө доҕорум, биһиги быыһааччыбыт Христос уонна кини сибэтиэй ийэтэ сырдык көмүскэллэринэн эйигин араҥаччылаан сырытын, сырыттыннар. Мари. Аа, Эн сурук ыытан эрэр эбиккин дуу? Мин бэйэм сурукпун ыыта охсон кэбистим эбээт, ийэм эрэйдээххэ ыыттым, диэмэхтээтэ ис киирбэх эйэҕэс куолаһынан ыр дорҕоону былдьырдык саҥарар княжна Мария дьиппинийбит курус уонна тумарыктыйбыт олоҕор букатын туспа чэпчэки көрдөөх уонна бэйэни астынар быһыыны киллэрбитинэн баар буола охсубут буриен кыыс. Княжна, мин эйигин эрдэттэн сэрэтиэх тустаахпын. Князь Михаил Ивановиһы дэлби мөхтө, Кини олус кыйахаммыт, сүрдээх уорастыйбыт дьүһүннээх эйигин мин сэрэтэбин. Аа, доҕоччугум, княжна Мария саҥарбытынан барда. Мин аҕам хайдах майгыннаммытын миэхэ хаһан да кэпсээбэт буол диэн эйигиттэн көрдөспүтүм эбээт. Мин кинини дьүүллүүр кыаҕым суох, атыттар да дьүүллүүллэригэр баҕарбаппын. Княжна чаһыытын көрүммүтэ, клавикордаҕа оонньуур кэмэ 5 мүнүүтэ ааспыт буолла, онон дьыбааннаах хоско куттам мыт дьүһүннээх киирэн хаалла. Манна олохсуйбут күннээҕи бэрээдэгинэн 12 чаастан 2 чааска диэри кинээс сынньанар, оттон княжна клавикордаҕа оонньуур этилэр. 13. 23. Маҥхайбыт баттахтаах камердинер оҕонньор утуктуу олорон олус киэҥ кабинекка кинээс утуйан хаһыҥырыырын иһиллиир, Дьиэҕэ ыраах сабыылаах ааннар улаҕаларыттан Дюссек санаататын уустук пассажтарын сүүрбэлии төгүл хатыланар дорҕоонноро иһиллэллэр. Ити кэмҥэ дьиэ ааныгар карета уонна бричка сыарҕалар кэлэн тохтоотулар. Карета иһиттэн князь Андрей тахсан кыракый хотунун түһэрэн иннигэр киллэрдэ. Официаннар хосторун аанынан маҥан баттахтаах Тихон, париктаах төбөтүн быктаран князь утуйа сытарын сибигинэйэн иһитинэрээт, ааны саба охсон кэбистэ. Эдэр князь да кэлбитэ, атын ханнык да ураты быһыылаан буолбута маннык Манна олохтоммут күннээҕи бэрээдэги уларыппаттарын Тихон билэр. Ону кинээс Андрей даҕаны Тихон курдук үчүгэйдик билэр суола эбит быһыылаах. Кини суох кэмигэр аҕатын бэрээдэгэ уларыйбатаҕар эрэнээри гыммыт курдук чаһыыны көрөн кэбистэ уонна ол бэрээдэк уларыйбатаҕын билэн баран хотунугар эттэ: «Аны 20 мүнүүтэнэн туруоҕа. Биһиги княжна Марияҕа Маарыйаҕа барыахха. Кыракый кинигини уруккутунааҕар сонообут буолан баран саҥарарыгар харахтара уонна ньуолах бытык бэлиэлээх кылгас уол уосчаана уруккутун курдук сэргэхтик эйэҕэстик мичээрдиир эбиттэр. Бу дьэ дыбарыас диэтэ кини кэргэнигэр французтуу баалы тэрийбит дьиэлээххэ хайҕал этэргэ маарынныырдык уонна эргиччи көрбөхтөөн кэбистэ. Чэ, түргэнник-түргэнник. Тихоҥҥа да, кэргэнигэр да кинилэри арыаллаан иһэр официаҥҥа даҕаны барыларыгар хайыспахтаан мичээрдээбитинэн иһэн Ити Мари эрчиллэр дуу, көстүбэккэ аргыы киириэххэ, ытыктабыллаахтык мунчаарбыттык туттубутунан хотунун батыһан истэ князь Андрей. Тихон кырдьыбыккын даҕаны диэн ааста кини илиитин уураан хаалбыта оҕонньорго. Клавикорда тыаһа иһиллэр хаһан хоһун иннигэр ойоҕос аанынан муус маҥан дьүһүннээх үчүгэйкээн француз кыыһа ойон таҕыста. Бу диэн кыыс үөрүтүөр өйүн сүтэрбит курдук буолла. Ах, княжна, үөрүө да буоллаҕа, саҥаран барда кини. Дьэ кэллигит эбээт, киниэхэ этиэххэ наада. Суох-суох, баһаалыста эн Буриен кыыскын дии, княжна эйигин кытта доҕордоһуутун мин эйигин билэбин диир княгиня кинини кытта уураһа туран, биһиги кэлэрбитин кини билбэт эбээт. Үрүт үрдүгэр хатыланар пассаж дорҕооно иһиллэр дьыбааннаах хос ааныгар тиийэн кэллилэр. Князь Андрей туох эрэ толооһу сэрэйбит курдук мырдыччы туттубутунан тохтуу түстэ. Княгиня иһирдьэ киирдэ, пассаж ортотугар быстан хаалла. Соһуйбут саҥа княжна итинник үктэнэр атаҕын тыаһа уураһыы иһилиннэ. Князь Андрей киирэригэр княжналаах княгиня князь Андрей сваайбатыгар эрэ бэрт кылгастык биирдэ көрсүбүт хотуттар ыгыта куустуспутунан хайа түбэһэр уураспахтыы тураллар эбит. Буриен Кыыс икки илиитин сүрэҕэ туттубутунан ытыырга да, күлэргэ да бэлэм буолан бэриниилээхтик мичээрдии турар. Князь Андрей саннын ыгдатан кэбистэ уонна музыканы таптааччылар сыыһан уотун иһиттэхтэринэ тутталларын курдук сирэйин мырдыччы тутунна. Икки хотун арахса түстүлэр, онтон эмиэ өрүһүспүт курдук илиилэрин харбаһан ылан уураспахтаһа, уураспахтаһа, илиилэрин куоттара тутуспахтаатылар, онтон эмиэ сирэйдэриттэн уураһан бардылар. Князь Андрей олус соһутан иккиэн ытаһан Онтон эмиэ уураспытынан бардылар. Бургин кыыс эмиэ ытаата. Князь Андрей симилиннэ быһыылаах, оттон икки хотун ытаспыттарын саамай сөптөөҕүнэн аахтылар быһыылаах. Бу көрсүү итинтэн атын буолуохтааҕын туһунан кинилэр санаабатах да курдуктар. Кинилэр күлбүтүнэн тэҥҥэ саҥарбахтыыллар. Ах, доҕоччуок, ах, Мари, мин түһээммин көрбүтүм, биһиги кэлэрбитин билбэккэ олороҕут дуо? Ах, Мари, олус да дьүдэйбиккин, оттон эн төлөһүйбүккүн эбээт. Мин княгиняны көрөөт биллим диэн тыл кыбыта оҕуста буруйан. Мин сэрэйбэккэ да олоробун дии оҕуста княжна Мария. Ах, Андрей, мин эйигин өйдөөн көрбөтүм даҕаны дии. Князь Андрей эдьиийин кытта илии тутуһан уураста уонна уруккуттан ытанньаҥын хаалбатах дии диэн эттэ. Княжна Мария киниэхэ эргиллэн бу кэмҥэ олус кэрэ, сардаҥалаах киэҥ харахтара уутуйбутунан тапталлаахтык сылаастык сымнаҕастык князь Андрей сирэйин одуулаһан турда. Княгиня быыстала суох саҥарар. Кини ньуолах бытык бэлиэлээх кылгас үөһээ уоһа намтыы охсон тэтэркэй аллараа уоһугар сыста түһэн ылар уонна эмиэ тиистиин харахтын сандаара мичээрдээн кэлэр. Спасскай хайаҕа билиҥҥи кини туругар кутталлаах түгэн буола сыыспытын княгиня кэпсиир. Ол икки ардыгар былааччыйаларын барытын Петербурга хаалларан кэлбит буолан, манна хайдах таҥна сылдьарын бэйэтэ да билбэтин туһунан этэр. Андрей билигин букатын уларыйан хаалбыт үһү. Кини Китти Одинцоваҕа оҕонньорго кэргэн тахсыбыт үһү, княжна Марияҕа дьиҥ сөптөөх киһи баар буолан баран ону хойут кэпсэтиэхтэрэ үһү. Княжна Мария быраатын одуулаһар кэрэ харахтарыгар таптал уонна мунчаарыы көстөр. Кини санаата киниитэ кэпсиириттэн букатын атыҥҥа салаллан турара чахчы биллэр. Эн сэриигэ хайаан да бараҕын дуо, Андрей? диир үөһэ тыынан баран. Лиза эмиэ үөһэ тыына түстэ. Күн харсын диэтэ быраата. Кини Үрдэтии ылардаах эрээри тоҕо миигин манна хаалларан баран эрэрэ буолла диир княгиня. Княжна Мария ситэ истибэккэ эрэ сана, санаатын салҕаан эйэҕэс хараҕынан кийиитин иһин Диэки көрөн баран оннук дуу диэтэ. Кинигини сирэйэ уларыйа түстэ үөһэ тыынан кэбистэ. Да оннук диэтэ кини. Ах, олус дьулайабын. Лиза үөһэ уоһун оҕоккото алларан алыйда, сирэйин княжна Мария сирэйигэр чугаһата тутан ытаан барда. Кини сынньаныа этэ, диэтэ князь Андрей түрдэччи тутта түһэн. Оннук буолбат дуо, Лиза? Бэйэҕэр илдьэ бар, мин аҕабар киириэм. Кини оччо уларыйбата ини. Уруккутунаан, эн көрөгөр хайдах буоларын билбэтим, дии оҕуста княжна үөрүүнэн. Чаһыыта эмиэ уруккутунаан, аллеянын күүлэйдиирэ эмиэ станога. Князь Андрей аҕатын төһө таптаабытын уонна ытыктаабытын иһин мөлтөх өттүлэрин эмиэ өйдүүр киһи быһыытынан биллэ-биллибэттик сонньуйан кэбиһэр. Чаһыыта да станога да уруккутунан өссө математика уонна геометрияҕа уруок уруоктарым диэн ол геометрия уруоктара олоҕун саамай үөрүүлээх өттүлэриттэн биирдэстэрэ буоларын курдук княжна Мария үөрүүнэн хоруйдуу охсор. Кырдьаҕас кинээс турарыгар наада буолар 20 мүнүүтэтэ ааһарын кытта Тихон кэлин эдэр кинээһи аҕатыгар ыҥырда. Кырдьаҕас кинээс уола кэлбит чиэһигэр олорор бэрээдэгиттэн туораата. Эбиэт иннинэ таҥнар кэмигэр бэйэтигэр сырытыннарда. Князь былыргылыы кафтаннаах уонна пудралаах сылдьар эбит. Князь Андрей гостинайга курдук аанньахтыбатах көрүҥнээх, туттунуулаах буолбатах. Пьери кытта кэпсэтэригэр курдук сэргэхсийбит сирэйдээх. Киирэригэр оҕонньор саппыйан бүрүөһүннээх киэҥ кириэһилэтигэр пудрамааннаах олорон төбөтүн Тихон илиилэригэр төҥкөччү соттубут, туттубут. Ах, сэрииһит, Бонапарты хотуоххун баҕараҕын, оҕонньор Тихон Оҕонньор Тихон өрөн иһэр суһуоҕа төһө ыытарынан пудраламмыт төбөтүнэн сиэрийэн кэбистэ. Сатаатар эн кинини утары үчүгэйдик киирсэн көр эбээт. Сотору биһигини бэйэтэ да бас билэр дьонунан сурунаары гынна дии. Дорообо уонна аҥар иэдэһин тоһуйан биэрдэ. Эбиэт иннинээҕи уутун утуйан туран оҕонньор санаата көнөн олорор эбит. Эбиэт кэннинээҕи утуйуут үрүҥ көмүс утуйуу эбэ эбиэт иннинээҕи утуйуу кыһыл көмүс диир кини. Таҥнары сабырыспыт хойуу хаастарын аннынан уолун диэки үөрүүлээхтик сиэлийэр, көрбөхтүүр. Князь Андрей тиийэн аҕата иэдэһигэр ыйан иэдэһигэр ыйан биэрбит сирин уураата. Аҕата кэпсэтэригэр аныгы байыаннай дьоннору ордук Бонапарты электиирин таптыырын билэр буолан онно хоруйдуу барбата. «Даа, эйиэхэ кэллим аҕаа, ыарахан сылдьар кэргэмминиин», диэтэ князь Андрей сэргэҕэлээбит харахтарынан аҕатын сирэйин ньуура уларыйбахтыырын ытыктабыллаахтык чуҥнуу көрөн олорон. Доруобуйаҥ хайдаҕый? Арай акаары уонна содур дьоннор куһаҕан доруобуйалаах буолаллар, доҕоор, оттон мин миигин эн билэҕин эбээт, сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри үлэлиибин, бэйэбин туттунабын, онон доруобайбын. Таҥараҕа махтал диэтэ уола мичээрдээн, мичээрдии түһээт. Таҥара онно сыһыана суох, кэпсээн кэбис, кэпсээн ис, диэтэ оҕонньор уонна кэпсэтиитин сөбүлүүр сүнньүгэр киирбитинэн барда. Стратегия диэн ааттыыр саҥа наукаҕытынан сэриилэһэргэ ньиэмэстэр Бонапартыын эһигини төһө үөрэтэн эрэллэрий? Князь Андрей мичик гынна. Өйбүн-төйбүн буллар аҕа, диэтэ кини уонна аҕатын мөлтөх өттүлэрин билэр эрээри ытыктыырын уонна таптыырын көрдөрөрдүү мичээрдии олордо. Мин оннубун да манна булуна иликпин эбээт. Сымыйаҥ, сымыйаҥ, оҕонньор суһуоҕа төһө чиҥник өрүллүбүтүн билээри сиэлийбэхтээн кэбиһээт уолун илиититтэн харбаан ылан баран ордоотуу түстэ. Эн кэргэҥҥэр дьиэ бэлэм буолан турар. Княжна Мария кинини онно илдьэн көрдөрүөҕэ уонна элбэх солуута суоҕу лахсыйыаҕа. Чэ, ол дьахталлар дьыалалара. Кэлбитигэр үөрэбин. Олор кэпсээ. Михельсон армиятын өйдүүбүн. Толстой киэнин эмиэ. Биир кэмҥэ кэлэллэр. Соҕуруу армия тугу гыныай, Пруссия, нейтралитет, ону билэбин. Австрия хайыырый? Кириэһилэтиттэн туран хос иһигэр хаама сырытта. Тихон оҕонньор сорох таҥастарын биэртэлээн, кинини тула көтөр Швеция хайыыр. Померанияны хайдах туоруулларый? Туоруулларый? Князь Андрей аҕата сорунан модьуйарын быһыытынан маҥнай баҕарбатахтыы, онтон улам-улам күөдьүйэн, кэпсээнин ортотун диэки үөрэнэн хаалбычча нууччалыыттан французтуу тылга көһө-көһө буолуохтаах сэриигэ киирсэр былааны кэпсии олордо. Кини кэпсиир: 90 тыһыынчалаах армия Пруссияҕа суоһаан кинини нейтралитеттан таһааран сиригэр тар сиһи. Сэриигэ тардыахтаах. Ол армия сороҕо Штральзунд куоракка шведтэр сэриилэрин кытта холбоһуохтаах. 220 тыһыынча Австрия сэриитэ 100 тыһыынча нууччалардыын Италияҕа уонна Рейҥҥэ сэриилэһиэхтээх. 50 тыһыынча нууччалар уонна 50 тыһыынча англичаннар Неапольга муоранан тахсыахтаахтар. Түмүгэр 500 тыһыынчалаах армия араас өттүттэн французтарга саба түһүөхтээх. Кырдьаҕас кинээс кэпсээнин өрүү сэҥээрбэт курдук иһиллиирэ да биллибэт. Биллибэттик туттан хаама сылдьан таҥнар уонна кэпсээни үс төгүл тохтотто. Биирдэ уолун тохтотон баран ордоотоон кэбистэ. Үрүҥү! Үрүҥү! Ити аата Тихон кини этээри гынар жилетиттэн атын, атыны биэрбэт, иккиһигэр тохтуу түһэн ыйытта. Сотору оҕолонуоҕа дуо? Омнуолурдуу илгистэн кэбистэ уонна эттэ. Куһаҕан, чэ кэпсээ, кэпсээн ис. Үсүһүгэр князь Андрей кэпсээни түмүктээн эрдэҕинэ, оҕонньор кырдьыбыт куолаһынан сыыһатын французскай французтыы ыллаан барда. Мальбрук сэриигэ турунна, хаһан төннөрүн таҥара билэр. Уола хонньуйан кэбистэ. Ити былааны мин сөбүлүүбүн диэбэппин, туох баарынан кэпсиибин эрэ диэтэ кинээс Андрей. Наполеон итинтэн итэҕэһэ суох былааны оҥостон турдаҕа. Чэ, миэхэ туох да сонун сонуну эн чэ миэхэ туох да сонуну эн кэпсээбээтиҥ диэн баран оҕонньор уоһун кытта санньыардык ботугураамахтаан кэбистэ. Хаһан төннөрүн таҥара билэр, аһыыр хоско бар. 24. Аналлаах чааска князь бытыгын хорунан, пудраланан баран аһыыр хоско таҕыста онно кинини киниитэ княжна Мария, Буриен кыыс уонна кырдьаҕас князь дьиибэ быһыытынан остуолга ыҥырыллар архитектор киһи. Дьиҥэ бу кыра суолталаах киһи маннык чиэһи эрэйэри да хайдах таатаммыт этэ, бары кэтэһэн олороллор. Князь олоҕор дьону араас кэрдиистэргэ араартыыра кытаанахтык тутуһар, оннооҕор губерния бөдөҥ чиновниктарын остуолугар ыҥырбат бэйэтэ бу килиэккэ бу килиэккэ ойуулаах былаатынан муннук-муннукка муннук-муннукка соттор архитектор Михаил Ивановичка кэлэн киһи барыта тэҥин туһунан дакаастаан кыыһыгар Михаил Иванович эн биһиккиттэн туох да итэҕэһэ суох дэтэлиир буолар эбит. Оскуол остуолга князь кимнээҕэр ордук бу им-дьим олорор Михаил Ивановиһы кытта кэпсэтэр эбит. Дьиэ бары хосторун курдук сүрдээх киэҥ, үрдүк аһыыр хоско дьиэлээхтэр уонна хас олоппос кэннин аайы официаннар князь тахсарын кэтэһэн тураллар. Салфетканы харытыгар иилэ быраҕыммыт дворецкай лакейдары дьаһайан чыпчылыйбахтаан кэбиһэр, тардыллыбыт остуолу эргиччи көрбөхтүүр уонна уолуһуйбут хараҕынан истиэнэ чаһыытын князь тахсыахтаах аанын хардарыта көрүтэлиир. Истиэнэҕэ улахан баҕайы араамаҕа салаҥнык оҥоһуллубут дьиэтээҕи художник үлэтэ быһыылаах короналаах баһылык кинээс мэтириэтэ ыйанан турар. Кини Рюриктан ситимнээх, Балконскайдар төрүттэрэ буолуохтаах ол уларыта эмиэ сүүнэ улахан кыһыл көмүс араамаҕа Балконскай кинээстэр хаан уруулара төрөөн-үөскээн испиттэрин көрдөрөр генеалогическай тиит ойууламмыт саҥа хартыынатын кинээс Андрей одуулаһар. Князь Андрей ол генеалогическай тиити киһи күлүөн курдук олус маарынныыр мэтириэти көрөр курдук көрөн туран күлбэх күлбэхтээн кэбиһэр уонна төбөтүн илгистэммэхтиир. Кинини мин субу самантан толору даҕаны билэбин эбээт диир эдэр князь чугаһаан кэлбит княжна Марияҕа. Онуоха княжна Мария быраатын диэки дьиибэргээбиттии көрөн кэбиһэр, быраата туохтан сонньуйарын өйдөөбөт. Аҕата тугу оҥорорун барытын булгуччу биһирээн иһэр, ону ырыта барара да сөптөөҕүнэн аахпат. Ким барыта кэбирэх өрүттээх, кини дириҥ өйүнэн маннык солуута суох суолга бэриммитэ да баар эбэһэт диэн кинээс Андрей салгыы саҥарар. Княжна Мария быраата олус харса суох тыллаһарын сөбүлээбэккэ, утары саҥараары гынан эрдэҕинэ кабинет иһиттэн көһүтэр хаамыыларын тыаһа иһиллэ түстэ. Бу дьиэҕэ кытаанахтык олохтоммут бэрээдэккэ утаран, соруйан тиэтэллик туттар курдук кинээс түргэнник, сэргэхтик хааман-сиимэн сылдьар үгэстээх этэ. Бу да сырыыга түргэнник имигэстик ойон киирдэ. Ити кэмҥэ истиэнэ улахан чаһыыта икки чааһы охсон лоҥкунатта уонна гостинай хоско атын чаһыы таҥк Тыҥкыначчы тыаһаата. Князь тохтуу түстэ. Таҥнары сабырыспыт хойуу хаастарын аннынан килбэлдьигэс сэргэх боччумнаах харахтара барыларын кэриччи көрбөхтөөн бараннар эдэр княгиняҕа иҥнэ түстүлэр. Ыраахтааҕы да бырыһыан дьонноругар ыраахтааҕы көрсө тахсыбытыгар маарынныырдык санаата эдэр княгиня чугас дьонугар барыларыгар бу оҕонньор дьулайыы уонна ытыктабыл иэйиитин иҥэрэр сабыдыала киниэхэ эмиэ тиийэ оҕуста. Оҕонньор княгиняны төбөтүн имэрийдэ, онтон холурдук хамсанан кэтэҕин ытыһынан суураалаамахтаан ылла. Мин үөрдүм, мин үөрдүм диэмэхтээбитинэн кийиитин харахтарын эмиэ супту дуулаа түстэ уонна түргэнник тэйэ хаама охсон бэйэтин миэстэтигэр тиийэн олорон кэбистэ. Олоруҥ, олоруҥ. Михаил Иванович олор. Кийиитэ олорор сирин бэйэтэ аттыгар ыйан кэбистэ. Официант кийиит Кэ олоппос сыҕарыта охсон биэрдэ. «Һо-һо» диэтэ оҕонньор киҥитэ сонообут биилин одууласпахтаан баран, «Тиэтэйбиккин, бөрүкүтэ суох. Кини куолутунан аҥардас айаҕынан эрэ харахтарынан буолбатах, хобдохтук, тымныытык толоостук көрөн кэбистэ. Хаамыахха наада, хаамыахха, кытаатан элбэхтик, кытаатан элбэхтик, диэтэ кини. Кыракый княгиня кини этэрин истибэтэ дуу, эбэтэҕэ эбэтэр истиэн баҕарбата дуу, саҥарбыта саҥарбата, симиттибит көрүҥнэннэ. Князь кинииттэн аҕатын ыйыппытыгар княгиня дьэ саҥарда, мичээрдии түстэ, князь иккиэн билэр дьоннорун ыйыталаста, княгиня өссө сэргэхсийдэ, дьоннор бокулуон ыыппыттарын эттэ, куоракка баар кэпсээннэри иһитиннэрдэ. Графиня Апраксин эрэйдээх кэргэниттэн матта ытаан муҥнанар эрэйдээх диэтэ кини уонна улам сэргэхсийдэр сэргэхсийэн истэ. Кини сэргэхсийэн истэҕин аайы князь кини диэки улам тыйыстык көрбөхтөөн барда, онтон сөбүн чинчийэн толору билэн бүппүт киһи быһыытынан эмискэччи түҥнэри хайыһан Михаил Иванович кэттэ. Чэ, онон Михаил Иванович биһиги буона парты парты дьэ буорайар буолбут эбээт. Киниэхэ утары хайдах курдук күүстэр түмүллүбүттэрин кинээс Андрей миэхэ кэпсээмэхтээтэ. Уолум мэлдьи кини диэн ааттыыр үгэстээх. Оттон эн биһикки кинини солуута суох киһинэн ааҕар этибит дии. Михаил Иванович княһы кытта хаһан Бонапарт туһунан итинник тыллары эппиттэрин өрүү да билбэтэр ки кининэн сылтаан князь бэйэтэ сөбүлүүр кэпсэтиитигэр киирээри гынарын өйдүүр буолан туох тахсарын билбэтэр даҕаны эдэр князь диэки дьиибэргээбиттик көрөн кэбистэ. Бу мин улуу тактик киһим буолар, диэтэ князь уолугар уонна архитектор диэки ыйан кэбистэ. Онон кэпсэтии эмиэ сэрии, Бонапарт, билиҥҥи генераллар уонна государствоны салайар дьоннор тустарынан буолбутунан барда. Кырдьаҕас князь билиҥҥи деятеллэри байыаннай уонна государственнай дьыаланы букатын өйдөөбөт уолчааннар дии саныыр. Оттон Бонапарте буоллаҕына солуута суох француз дуома эрээри киниэхэ утары туруорарга Потемкиннарбыт уонна Суворовтарбыт суох буоланнар эрэ ситиһиилэммит күтүр дии саныыр. Ону ааһан Европаҕа билигин ханнык даҕаны политическай ыарырҕатыы суох, сэрии да суох, арай аныгы дьоннор сымыйанан дьыаланы оҥорбута буолан кубулунар куколкалар, комедиялар эрэ баар диэн эрэнэ саныыр. Аҕата аныгы дьону электиирин кинээс Андрей соруйан тулуйар уонна үөрүүнэн кэпсэтиигэ көҕүлээн тугу этэрин иһиллиир. Ааспыт өттө барыта үчүгэй курдук көстөр, диэтэ кини. Оттон ол Суворов даҕаны муора туруорбут албаһыгар киирэн хаалан баран онтон хайдах тахсыан да билбэтэҕэ буолбат дуо? Ким эйиэхэ итинник эттэ? Ким эттэ? диэн князь хаһыытыы түстэ уонна тэриэлкэтин туора илгибитин Тихон харбаан ылла. Суворов! Санаан баран саҥар князь Андрей, иккиэлэр Фридрих уонна Суворов, Моро. Суворов икки илиитэ босхото эбитэ буоллар, Моро билиэн түбэспит буолуох этэ. Кини икки илиитигэр Ковскрикс, Вурт, Шнапс, Рат олорор этилэр. Онуоха абааһы да үөрбэт. Ол Ховс, Врикс, Вурц, Раты бардаххытына, эһиги да билиэххит. Кинилэргэ Суворов тулуспатаҕа. Эгэ Михайло Кутузов хантан тулуһуой? Суох доҕоччуок, салгыы эттэ кини. Эһиги генералларгытыныын Бонапарт утары тулуһуоххут суоҕа. Ким кимин билбэт гына бэйэ-бэйэни кырбаһар гына французтары тутуохха наада. Немец Пальены Сая Йорка Америкаҕа француз муоруну ыҥыртара ыытан тураллар, диэтэ кини быйыл муоруну нуучча сулууспатыгар киирэргэ ыҥыра сылдьыбыттарын нөҥүөһүлээн. Дьиктилэр, Потемкиннар, Суворовтар, Орловтар эмиэ ньиэмэстэр этилэр дуо? Суох, доҕор, эбэтэр эһиги онно бары иирбиккит, эбэтэр мин түөһэйэн хаалбыппын быһыылаах. Эһиэхэ таҥара биэрдин, оттон биһиги көрүөхпүт. Бонапарте кинилэргэ улуу полководец буолбут дии. Ити дьаһаллар бары үчүгэйдэр диэн мин букатын эппэппин буолан баран Бонапартияны эн хайдах ити курдук саныыргын эрэ кыайан өйдөөбөппүн, диэтэ кинээс Андрей. Төһө да күл, Бонапартия ханныгын да иһин улуу полководец буолар. Михаил Иванович умнуллубукка холонон үөрэ санаабытынан соккуой сии олорор архитекторга кырдьаҕас князь хаһыыта түстэ. Бонапартияны мин эйиэхэ улуу тактик диир этим буолбат дуо? Бу да киһи оннук этэр этэр эбит. Оннук буолбакка ваше сиятельство диэтэ архитектор. Князь тоҥуй күлүүтүнэн күлэн кэбистэ. Бонапарте соргулаахтык төрөөбүт киһи. Үтүөкэн саллааттардаах уонна аан бастаан немецтэргэ саба түстэҕэ дии. Оттон немецтэри сүрэҕэлдьээбит эрэ кырбаабатаҕа буолуо. Аан дойду баарын тухары бары кинилэри кырбаабыттара. Кинилэр эрэ кими да кыайбыттара суох. Бэйэ-бэйэлэрин эрэ Бонапарте кинилэринэн аатырда дии. Бонапартия бары сэриилэригэр, ону ааһан государственнай даҕаны дьыалаларыгар оҥортообут алҕастарын барыларын князь бэйэтэ өйдүүрүнэн ырытан киирэн барда. Уола ону утарбата буолан баран эмиэ кырдьаҕас князь бэйэтин курдук тугу да эппит иһин бэйэтэ өйдүүрүн уларыта охсубат киһи буолла. Князь Андрей утарарыттан туттунан олорон истэр уонна бачча элбэх сыл устата дэриэбинэҕэ барбакка кэлбэккэ бүгүн олорор кырдьаҕас киһи кэнники сылларга Европаҕа үөдүйбүт байыаннай уонна политическай боппуруостары маннык мындырдык, маннык уустуктук ырытар гына билэрин баҕарбатар да сөҕөн кэбистэ. Миигин оҕонньору эн аныгы дьыалалар дьиҥнээх туруктарын билбэт дии саныыгын дуо? диэн түмүктээтэ кырдьаҕас князь. Ол барыта миэхэ манна баар. Мин түүнүн утуйбаппын даҕаны, дьэ ол эн улуу полководеһыҥ ханна баарый? Ханна бэйэтин көрдөрдө? Ону кэпсиир уһуна бэрт буолуо диэтэ уола. Бар доҕоор, ол бу Буанапартаҕар Бурьян кыыс эн кэрэдэх ыраахтааҕылар сүгүрүйэр киһи бу эмиэ көһүннэ диэн хаһыытаата князь. Мин бонапартистка буолбатахпын, эн билэҕин эбээт, князь, хаһан төннөрүн таҥара билэр диэн холустук ыллаата князь уонна өссө ордук холустук күлэ түһээт остуолтан турда. Кыракый кинигиини ити мөккүөр уонна эбиэт кэмигэр бүтүннүүтүгэр даҕаны княжна Мария диэки кэргэнин аҕатын диэки дьулайбыттык көрбөхтөөн кэбиһэ кэбиһэ саҥата суох олордо. Остуолтан туралларыгар кини княжна Марияны илиититтэн ылан атын хоско ыҥыран барда. «Эн аҕаҥ өйдөөх да киһи, ол да иһин мин киниттэн дьулайарым буолуо» диэтэ кини. «Аах, кини сүрдээх үтүө сүрэхтээх эбээт» диэтэ княжна. 25. Сарсын киэһээтигэр князь Андрей барара буолла, кырдьаҕас князь бэрээдэгиттэн туораабакка эбиэт кэнниттэн хоһугар киирэн хаалла. Кыракый кинигини кэргэнин эдьиийигэр баар, князь Андрей эполета суох айаҥҥа кэтэр сүүртүктээх сылдьан камердинерин кытта малын хомунар. Коляскатын илдьэ барар чымыдааннарын бэйэтэ көрүтэлээтэ уонна тиэнэргэ суруйда. Кини мэлдьи илдьэ сылдьар эрэ малларын хоско хааллылар. Шкатулка, улахан үрүҥ көмүс холбуйа, икки турецкай бэстилиэт уонна аҕата Очаков та таһыттан аҕалан бэлэхтээбит шашката. Князь Андрей суолга илдьэ сылдьар маллара улахан бэрээдэктээх буолааччылар, бары саҥалар, ыраастар, сукуна хаалаахтар, быанан кичиллээхтик баайыллыбыттар. Тугу гыналларын ырытан саныыр дьоҕурдаах дьон айаҥҥа туралларыгар олохторун уларыталларыгар ордук боччумнаах санааҕа ылларар үгэстээхтэр. Ол мүнүүтэлэргэ ааспыты ырытыллар уонна инникигэ былаан оҥоһуллар. Князь Андрей сирэйэ олус мунчаарбыт, нарыҥсыйбыт. Кини иннин одууласпытынан санньыардык төбөтүн хамсаппахтаан кэбиһэ-кэбиһэ сис туттан баран хос иһигэр муннуктан муннукка түргэнник хаамыталыы сылдьар. Сэриигэ барарыттан дьулайары дуу, кэргэнин хаалларыттан хаалларарыттан хомойторо дуу баҕар итинник ити итиитэн итинтэн иккиэннэриттэн да буолуо хата аан кэннигэр атах тыаһын истээт долгуйбутун көрдөрүмээри быһыылаах тиэтэлинэн илиилэрин босхолуу охсон остуол аттыгар тохтуу түстэ да шкатулка хаатын баайан эрэр курдук туттан баран куолутунан холку ымыттыбат ымыттыбатах дьүһүннэнэн кэбистэ. Княжна Мария чиҥник үктээмэхтээн кэлбит эбит. Эйигин тиэнэргэ дьаһайбыт диэтилэр диэтэ кини акылаабытынан сүүрэн кэлбит быһыылаах. Оттон мин эйигин кытта иккиэйэҕин кэпсэтиэхпин олус баҕарабын. Төһө өр арахсан эрэрбитин таҥара билэр. Мин кэлбиппэр кыыһырбат инигин, эн олус уларыйбыккын эбээт, Андрюша, диэн ити ыйытыытын быһаарардыы эбэн эттэ. Андрюша диэн тылы этэригэр кини мичээрдээн ылла. Били Андрюша диэн хатыгыр мэник уолчаан кини оҕо сааһын доҕоро бу кэрэ дьүһүннээх тыйыс эр киһи буола охсубут охсубутун княжна Мария бэйэтэ да сөҕө саныыр быһыылаах. Оттон Лиза ханнаный князь Андрей мичээринэн эрэ хоруйдаан кэбиһэн баран бэйэтэ ыйытта. Кини олус сылайан мин хоспор дьыбааҥҥа сытан утуйан хаалла «Ах, Андрей, эн кэргэниҥ адьас көмүс киһи» диэтэ княжна Мария быраатын иннигэр дьыбааҥҥа олорон иһэн. «Букатын оҕо, олус үчүгэй, көрдөөх оҕо. Мин кинини олус таптаатым». Князь Андрей саҥарбата да сирэйэ нөҥүөһүлүүр аанньа ахтыбат дьүһүннэммитин княжна таба көрө оҕуста. Кыра эҥкиллэри тулуйар буолуохха наада. Эҥкилэ суох киһи суох эбээт, Андрей. Кини үтүөлэр ортолоругар иитиллибитин онно улааппытын умнума уонна кини олоҕо билиҥҥи оччо үөрүүтэ суох эбээт атын дьону эмиэ өйдүөххэ наада. Ким өйдөөбүт, ол бырастыы гынар. Олору үөрэммит олоҕуттан уурайан кэргэнэ баран кини балаһыанньатыгар дэриэбинэҕэ соҕотоҕун хаалар ити эрэйдээххэ төһө хомолтолооҕун өйдүүгүн дуо? Ити олус ыарахан. Биһи курдаттыы көрө курдук саныыр дьоммутун истэн олорон сонньуйарбыт курдук кинээс Андрей эдьиийин одууласпытынан сонньуйан кэбиһэ олордо. Эн дэриэбинэҕэ олороҕун да ону олус ынырык курдук санаабаккын дии. Мин туһум туспа. Мин туспунан тугу этиллиэ баарай, мин мантан атын олоххо баҕарбаппын. Ханнык да атын олоҕу билбэт Тэх буоламмын атыҥҥа баҕарыахпын да сатаммат. Үтүөлэргэ үөрэммит эдэр дьахтар олоҕун бастыҥ сылларыгар дэриэбинэҕэ соҕотоҕун бүгэн хааларын эн өйдөөн көр, Андрей. Аҕабыт мэлдьи солото суох, оттон мин эн миигин билэҕин, бастыҥ обществоҕа сылдьа үөрэммит дьахтарга мин көрө нара суох хобдох киһибин. Буруйан кыыс соҕотоҕун. Эһиги буруйаҥҥытын мин оччо сөбүлээбэппин. Ээ, суох, кини сүрдээх сымнаҕас майгылаах, аламаҕай сүрэхтээх кыыс уонна дьиҥэ киһи аһынар да киһитэ, туох да уруу-хаан суох эрэйдээҕэ. Кырдьыгын эттэххэ, кини миэхэ наадата суоҕун ааһан өссө мэһэйдиир. Эн билэҕин эбээт, мин төрүт да түҥкэтэх киһи этим билигин өссө ордук олустаатым. Мин соҕотоҕун сылдьарбын сөбүлүүбүн. Аҕам кинини олус сөбүлүүр, бэйэтэ көмөлөспүт дьоно буолан киниэхэ уонна Михаил Ивановичка аҕам мэлдьи эйэҕэстик үтүө өттүнэн туттар. Биһиги Дьону биһиэхэ оҥорбут үтүөлэрин туһугар буолбатах, биһиги кинилэргэ оҥорбут туһабыт туһугар таптыыбыт диэн Стерн этэр дии. Аҕам кинини тулаайах кыыһы уулуссаттан булбут уонна кини сүрдээх аламаҕай кыыс. Аҕам кинини ааҕарын таптаан иһиллиир, киэһэлэргэ кини ааҕан биэрэр. Кыыс олус үчүгэйдик ааҕар. Дьэ, кырдьыгынан эттэххэ, Мария, мин санаабар эн аҕаҥ майгынын ыарырҕатан эрдэҕин буолуо эбээт диэн эмискэччи ыйытта кинээс Андрей. Княжна Мария ити ыйытыыны маҥнай дьиибэргии иһиттэ, онтон дьулайан барда. Мин? Мин? Мин ыарырҕатабын дуо? Кини төрүт булгуччу киһи этэ, билигин өссө ыарахан киһи буолан истэҕэ буолуо дии саныыбын диэтэ князь Андрей аҕатын туһунан талбытынан саҥаттаан эдьиийин соһутаары эбэтэр холоон көрөөрү гынар быһыылаах. Эн эргиччи үтүө киһигин Андрей, ол гынан баран хайдах эрэ дьорҕоот санаалааххын диэтэ княжна Мария кэпсэтии сүнньүн буолбакка бэйэтэ санаан иһэрин ордук тутуһан. Ити улахан аньыы буолар эбээт. Аҕаны дьүүллүүр сатанар үһү дуо? Сатанара да эбитэ буолла мин аҕам курдук киһи умсугуйартан атын иэйиини кимиэхэ эмэ көбүтүөн Сөп үһү дуо? Мин кинини кытта олорорбун сөбүлүүбүн, ол дьолум буолар. Хата эһиги бары мин курдук дьоллоох буолуоххутун баҕарабын. Баҕарыам этэ. Быраата итэҕэйбэттик илгистэн кэбистэ. Мин ыараханнык саныырым арай биир баар. Аҕам таҥара итэҕэлин өртүнэн саныыр санаалара. Кини куруук кини курдук улахан өйдөөх киһи итиччэ олус чуолкай суолу өйдөөбөккө итиччэ буккулларын сатаан санаабаппын. Мин муҥум ол эрэ баар. Кэнникинэн итиннэ да тупсуу бэлиэтэ баар буолан эрэр. Кэнники кэмҥэ кини электиирэ урукку курдук олус кыһыылаах буолбат уонна манна биир маннааҕы манааҕы сырытыннаран өр сэһэргэспитэ. Дьэ доҕоччуок, ол манаах эһиги буораххытын бостуой барытын эрдэххит буолуо диэн куттана саныыбын эбээт диэтэ кинээс Андрей элэктээтэр даҕаны эйэҕэс куолаһынан. Ах, доҕорум оҕотоо, диэтэ княжна. Мин таҥараттан көрдөөбүн, кини миигин истэригэр эрэнэбин. Андрей. Онтон тохтуу түһэн баран килбиктик эттэ. Мин эйиэхэ улахан көрдөһүүлээхпин. Тугуй доҕорум? Суох ылыныам диэн миэхэ тылгын аҕал. Ол эйиэхэ кыра да эрэйэ суох буолуо, эйигин өрүү намтатыы суоҕа, эн онон миигин уоскутуоҥ эрэ этэ. Тылгын аҕал, Андрюша, диэтэ кини радикулин иһигэр илиитин уган тугу эрэ харбаан туран көрдөрбөккө эрэ. Кини көрдөһөр суола ол туох эрэ быһыылаах, көрдөһүүтүн ылынар туһунан тылы ылбакка эрэ, ол тугу эрэ таһааран көрдөрүөн кэрэйэр курдук. Уонна килбиктик ааттаардык быраатын одуулаһан турда. Ол миэхэ улахан эрэйдээҕи да эбитэ буоллар, кинээс Андрей сэрэйэн эрэр курдук хоруйдаата. Эн хайдах да санаа, эн эмиэ аҕам курдук киһи буоларгын билэбин. Хайдах да санаа буолан баран мин туспар маны оҥор, оҥор баһаалыста. Мин маны мин аҕам аҕата, биһиги эһээбит бары сэриилэтэр барыларыгар сэриилэргэ барыларыгар кэтэн сылдьыбыт диэтэ Радикуль иһигэр тутан турарын таһаарбакка эрэ эн миэхэ тылгын биэрэҕин дуо биэрэбин туох баарый Андрей мин эйигин таҥара мөссүөнүн алгы мөссүөнүнэн алгыыбын ону хаһан да устуом суоҕа диэн миэхэ тылгын аҕал биэрэҕин дуо икки буут ыйааннаах буолан сүнньүбүттэн умса тарда сылдьыа суоҕа буоллаҕына эн санааҕын көннөрөр туһугар диэн баран князь Андрей эдьиийэ ити оонньоон этиититтэн хоргуппут дьүһүннэммитин өйдөөн көрөөт кэмсинэ оҕуста олус үөрэбин кырдьык олус үөрэбин доҕоруом диэн эбэн эттэ эн баҕарбатаргын да кини эйигин быыһыы абырыы сылдьыаҕа эйигин бэйэтигэр тардан ыла сылдьыаҕа соҕотох киниэхэ эрэ баар эбит эбээт дьиҥнээх кырдьык уону уоскуйуу диэтэ княжна долгуйан титирэстээбит куолаһынан уонна быраатын иннигэр хара сэбэрэлээх үрүҥ көмүс ырыысалаах Христос ньолбоҕор былыргылыы оҥоһуллубут мөссүөнүн мындыр иилэҕэс быатыттан икки илиитинэн боччумнаан тутан турда. Кини кириэстэнэн баран таҥара мөссүөнүн уураата уонна Андрейга уунна. «Баалыста, Андрей, мин туспар». Киэҥ харахтарыттан эйэҕэс уонна килбик сырдык сардаҥалар тыктылар, ол харахтар иринньэх көтөх сирэйи сырдатан кэрэтик киэргэттилэр. Быраатым Өрсүөнү Мөрсүөнү ылаары гыммытын кини тохтотто. Андрей өйдүү биэрэн кириэстэнэн баран мөрсүөнү уураата, сирэйэ эмиэ да эйэҕэстийбит. Бу кыһамньыттан сылаанньыйан, эмиэ да күлэ саныыр көрүҥнэннэ. Махтанабын эйиэхэ доҕоруом диэтэ кини. Княжна Мария быраатын сүүһүттэн уураан баран эмиэ дьыбааҥҥа олордо, саҥата суох олорбохтоотулар. Онон Андрей Эйэҕэстик холкутук тутун диэн этэбин мин эйиэхэ эн мэлдьи да оннук киһи этиҥ дии Лизаҕа олус кытаанах буолума кини олус эйэҕэс үтүө киһи билигин кини олус ыарахан кэмигэр сылдьар мин кэргэммин туохха эмэ омнуолуу саныыбын эбэтэр кинини аахсарбат буоллах суоллаахпын диэн мин эйиэхэ этэрикпин буолбат Маша эн итини тоҕо миэхэ этэҕин Княжна Мария сирэйэ онон-манан кытарталаан таҕыста буруйдаммыт киһи курдук ахпаран олордо мин эйиэхэ тугу да этэрикпин атыттар этэ охсубуттар ити миигин хомотор Княжна Мария сүүһүгэр моонньугар иэдэстэригэр кыһыл толбоннор өссө хойдон таҕыстылар кини тугу эрэ этиэн баҕаран баран кыайан саҥарбата быраат таайа санаата кыра кинигиинэ эбиэт кэнниттэн ытаатаҕа, төрүүрбүттэн дьулуйабын табыллыбатым буолуо диэтэҕэ. Олоҕун дьылҕатынан кэргэнин аҕатынан кэргэнин муҥатыйан саҥардаҕа. Ытаан баран утуйда, утуйдаҕа. Князь Андрей эдьиийин аһына санаата. Маша эн биири бил. Мин кэргэммин туох эмэ туһугар хомнуурум суох, хомнооботоҕум хаһан даҕаны хомнуом да суоҕа, бэйэбэр да кини туһугар хомнонорум суох. Ханнык да түгэҥҥэ түбэспитин иһин мэлдьи оннук буолуоҕа. Ол эрээри эн дьиҥ кырдьыгын билиэххин баҕарар буоллаххына, миигин дьоллоох дуо диэн билиэххин баҕараҕын дуо? Суох, кини дьоллоох дуо? Суох. Тоҕо оннугуй? билбэппин. Итини этэн баран кини туран эдьиийигэр кэллэ уонна төҥкөйөн сүүһүттэн угураан ылла. Кини үтүөккэн харахтара өйдөөх, эйэҕэс уруккуттан атын килбиэнинэн сырдаатылар буолан баран эдьиийин көрбөт Кини төбөтүн үрдүнэн аһыллан турар аан хараҥатын көрөр. Киниэхэ барыахха бырастыылаһыахпын наада, эбэтэр эн соҕотоҕун бараҥҥын уһугуннар, мин билигин тиийиэҕим Петрушка. Диэн Петрушка диэн камердинеригэр хаһыытаата кэл манна хомуй, маны олбоххо, маны уҥа диэки. Княжная Мария туран аан диэки хаамта. Онтон тохтоото. Андрей, эн итэҕэйэриҥ эбитэ буоллар, ийэбит таптал Иэйбэт тапталбын тосхойон кулу диэн таҥараттан көрдөһүөҥ этэ. Ол көрдөһүүҥ айыы таҥараҕа тиийиэх этэ диэтэ кини. Ээ, арай инник гынарым дуу, чэ бар Маша, мин сибилигин тиийиэм. Князь Андрей эдьиийин хоһугар баран иһэн икки дьиэни холбоон турар галереяҕа эйэҕэстик мичээрдээбит Буриен кыыһы көрсө түстэ. Буриен кыыс тумсуйа умсуйа уонна кэнэмсийэ мичээрдээбитинэн бүгүн үс төгүл кинини бүөм сирдэргэ көрсүтэлээтэ. «Аах, мин эйигин хоһугар буолуо диэбитим» диэтэ кыыс уонна тоҕо эрэ кытар гына түһээт умса көрөн кэбистэ. Князь Андрей кини диэки кырыктаахтык көрөн кэбистэ, сирэйэ эмискэччи кыйахаммыт көрүҥнэннэ, тугу да саҥарбакка эрэ кыыс харахтарыгар кыһаммакка кини сүүһүн уонна баттаҕын диэки олус кэлэйбиттик көрөн аһарбытыгар француженка кытаран хаалан баран саҥата суох ааһа турда. Кинээс Андрей эдьиийин хоһугар соччулаһаабыта княгиня уһукта охсон тылтан тылы дьулурпахтаан саҥарар көрдөөх уола аһыллан турар аанынан иһилиннэ. Кини өр туттуна сатаан баран куоттарбыт кэмин ситиһээри өрүһүспүт курдук саҥарбахтыыр. Суох көрөрө кырдьаҕас графиня Зубова албын сүүмэхтээх баттахтыын албын тиистиин элбэх сааһын элэктээбит курдук Мария Княгиня Зубова туһунан үкчү ити тыллары уонна ити күлүүнү туора дьон баалларына кэргэниттэн кинээс Андрей биэс хасса истэн турар. Кини аргыый аҕай хоско киирэн кэллэ, соноон хаалбыт тэтэрбит княгиня кириэһилэҕэ илиитигэр үлэлээн үлэлээх олорон быыстала суох саҥарбахтаан Петербурдааҕы өйдөөһүннэри уонна кини Ким эрэ эппит тылларын даҕаны сыымайдыыр. Князь Андрей тиийэн төбөтүн имэрийэн баран айаныттан хайдах сынньаммытын ыйытта, хотун онуоха хоруйдаата уонна били кэпсээнин салҕаабытынан барда. Алта ат көлүллүбүт коляската дьиэ ааныгар турар. Таһырдьа күһүҥҥү хараҥа түүн кучер коляска сирин ураҕаһын көрбөт. Сүрүн ураҕаһын көрбөт. Киирэр кирилиэскэ банаардаах дьоннор сүпсүү нүһэллэр. Сүүнэ улахан дьиэ уота күөһэ киэҥ түннүктэринэн сандаарар. Аан хоско эдэр кыыһы кытта бырастыылаһаары олбуор үлэһиттэрэ аалыҥнаһаллар. Саалаҕа дьиэлээхтэр бары мустан тураллар. Михаил Иванович Гурьен кыыс княжна Мария уонна княгиня. Князь Андрейы аҕата бүөмнээн бырастыылаһаары кабинетыгар ыҥыртаран ылбыт бырастыылаһаары. Бары кинилэр тахсалларын көһүтэллэр. Князь Андрей кабинекка киирэригэр кырдьаҕас князь оҕонньордуу ачыкылаах уолуттан атын кими да сырытынарарыгар кэппэт үрүҥ халаатын кэтэн баран суруйа олорор эбит. Кини эргиллэн көрдө. Баран эрэҕин дуу? Уонна эмиэ суруйбутунан барда. Бырастыылаһа киирдим. Манан уураа диэн иэдэһэн ыйда. Баһыыба, баһыыба. Туохха махтанаҕын? Хойутаабатаххар, дьахтар дьууппатыттан тутуспатаххар, туох ханнык иннинэ сулууспа. Баһыыба, баһыыба. Чэриниилэтэ бырдаҥалыар диэри эрчимнээхтик суруйан хачыгыраппытынан барда. Этэрдээх буоллаххына эт, мин ол икки дьыаланы тэҥинэн оҥоруом диэн эбэн эттэ. Кэргэним туһунан. Кинини эйиэхэ соҥноон хааларбар тиийэбин. Тоҕо сымыйалыыгын? Наадалааҕы саҥар. Кэргэним оҕолоноро кэллэҕинэ Москваттан акушера аҕалтараар, манна баар буоллун. Кырдьаҕас князь тохтоото өйдөөбөтөх курдук туттан кыргырбыт хараҕынан уолун супту одуулаһан олордо. Бэйэ этэ-хаана көмөлөстөҕүнэ ким да кыайан көмөлөспөтүн мин билэбин, диэтэ князь Андрей симиттибит быһынан. Мөлүйүөнтэн биир табыллыбыт дииллэр мин сөбүлэһэбин буолан баран кини биһикки дьулайа саныыбыт. Кинини куттаабыттар түһээн да көрбүт куттанар. Хм диэмэхтээтэ кырдьаҕас князь суругун бүтэрээри олорон сөп илии баттаан кэбистэ эмискэччи уолугар эргиллир охсон күллэ дьыала куһаҕан дуу ээ туох куһаҕаный аҕаа кэргэннэммитиҥ диэтэ кырдьаҕас князь кылгастык боччумнаахтык мин өйдөөбөтүм диэтэ князь Андрей хайыаххыный доҕоччуок бары итинниктэр аны төннүбэккин эн куттаныма мин кини Мин кимиэхэ да этиэм суоҕа, эн бэйэҥ билэҕин. Кини уолун илиитин уҥуох буолбут кыра ытыһынан харбаан ылан дьигиһитэн кэбистэ. Киһини курдаттыы көрөр курдук сэргэх харахтарынан уолун сирэйин супту дууласта, тымныы күлүүтүнэн күлэ түстэ. Аҕата кинини таба бүтүн көрдөрөн уол үөһэ тыынан кэбистэ. Оҕонньор имигэстик тутан-хабан суруктарын суулаата, бэчээттээтэ, сургуһу бэчээти кумаҕаны харбаталаан ылан быраҕаттаата. Хайыаххыный, дьүһүнүнэн үчүгэй, мин барытын оҥоруом, эн эрэнэн кэбис, диэмэхтиир оҕонньор суругун бэчээттии олорон. Андрей саҥарбата, аҕата кинини өйдөөбүтэ киниэхэ үчүгэй даҕаны, куһаҕан даҕаны оҕонньор туран уолугар суругун биэрдэ. Иһит эрэ диэтэ кини, кэргэниҥ туһунан санаарҕаама, туох кыалларынан кыһаллыахпыт. Аны маны иһит, бу суругу Михаил Илларионовичка биэр. Кини эйигин үчүгэй сирдэргэ туһанарыгар уонна адьутаанынан өр туппатыгар этэн суруйдум. Дьаабы дуоһунас. Эн кинини өйдүүр, мин кинини өйдүүрбүн уонна таптыырбын киниэхэ этээр. Эйигин хайдах көрсүбүтүн суруйаар. Үчүгэй буоллаҕына сулууспалаа. Николай Андреевич Болконскай уола кимиэхэ да аһыннаран сулууспалыа суоҕа. Чэ, билигин кэл манна. Кини наһаа түргэнник саҥарар буолан тылларын аҥардыытын ситэри эппэт да уола кинини өйдүү үөрэммит киһи кини уолун бюро ыскаапка аҕалан ыскаап хаппаан аста бюро дьааһыгын тардан бөдөҥ уһун симэ буочарынан суруйбут тэтэрээтин ылла. Мин бука эн иннигин өлөрүм буолуо манна мин бэлиэтээһиннэрим бааллар Өлбүтүм кэннэ бу ыраахтааҕыга барыахтаах манна ломбард билиэтэ уонна сурук. Суворов кыргыһыыларын историятын суруйбут киһиэхэ бириэмийэ буолуоҕа бу академияҕа ыытаар. Манна мин ремаркаларым кэнники бэйэҥ ааҕаар, эйиэхэ туһалаах буолуоҕа. Эн бука өссө өр олоруоҕуҥ диэн Андрей аҕатыгар эппитэ эппэтэ, ону этэр наадата суоҕун өйдүүр. Барытын толоруом аҕаа, диэтэ кини. Чэ, билигин быраһаай, уолугар илиитин ууратта уонна кууһан ылла. Биири өйдөө, князь. Князь Андрей, эйигин өлөрдөхтөрүнэ миэхэ оҕонньорго ыарахан буолуоҕа. Кини соһуччу тохтуу түстэ уонна эмискэччи хаһыытыы былаан эттэ. Оттон эн Николай Болконскай уолуттан атыннык тутуннаххына миэхэ сааттаах буолуоҕа, диэн кыланан кэбистэ. Эн миэхэ итини этиэҥ да суоҕа этэ, аҕаа, диэтэ уола мичээрдээбитинэн оҕонньор саҥарбата. Мин эйигиттэн манныгы көрдөһүөхпүн баҕарбытым, диэтэ кинээс Андрей. Миигин өлөрдөхтөрүнэ уонна миэхэ уол оҕо баар буоллаҕына бэйэҕиттэн араарыма, кини эйиэхэ улааттын, баһаалыста. Хотуҥҥар биэрбэппин дуо диэн баран оҕонньор күллэ. Кинилэр саҥата суох утарыта көрсөн турдулар. Оҕонньор сэргэх харахтара уолун сирэйин супту одуулууллар. Кырдьаҕас кинээс сэҥийэтэ хайдах эрэ дьигис гынна. Бырастыыластыбыт, бар дии түстэ, кини эмискэччи бар диэн кыырбыт куолаһын улаханнык хаһытаабытынан кабинет аанын аста. Тугуй бу, тугуй дэһэ түстүлэр княгиня уонна княжна. Князь Андрей уонна үрүҥ халааттаах Парига суох кырдьаҕастыын ачыкылаах оҕонньор кыыһыран хаһытаабытынан аанынан быга түспүтүн көрөөт, князь Андрей үөһэ тыынан кэбистэ уонна тугу да саҥарбата. Чэ, диэтэ кини кэргэнигэр. Ол чэ диэбитэ, билигин дьэ талбыккытынан дьаабыланыҥ диэбит курдук тоҥуй элэктээхтик иһилиннэ. Андрей бэлиэр дуо диэн эттэ кыракый княгиня кубарыс гына түһээт кэргэнин диэки куттаммыттыы көрбүтүнэн. Князь Андрей кинини кууһан ылла, княгиня саҥа аллайбытынан өйүн сүтэрэн кэргэнинэн санныгар налыс налыйан хаалла. Князь Андрей хотунун бэйэтин санныттан оргууй арааран сирэйин көрдө уонна сэрэнэн кириэһилээх олорто. Быраһаай Маша диэтэ кини эдьиийигэр илии тутуһан уураста уонна түргэн хаамыынан тахсан барда. Княгиня кириэһилэҕэ сытар буруйан кыыс кини чанчыктарын имэрийэр княжна Мария киниитин өйөөн туран ытаабыт үтүөкэн харахтарынан князь Андрей тахсан барбыт аанынан одууласпытынан илиитинэн кириэстии охсуталыыр оҕонньор киҥнээхтик сыҥтаамахтыыр тыаһа сотору-сотору саат тыаһын курдук кабинет иһиттэн баһырҕаан иһиллэр. Князь Андрей тахсыбытын кэннэ кабинет аана аһылла түстэ да үрүҥ халааттаах оҕонньор кырыктаах быган көһүннэ. Барда дуу, дьэ үчүгэй, диэтэ кини туймааран сытар княгиня диэки киҥнээхтик көрөн баран омнуолаабыттыы төбөтүн илгийиннэ уонна аанын лип гына саба тардан кэбистэ. Иккис төгүлэ бастакыта 1805 сыллааҕы алтынньыга нуучча сэриилэрэ австрийскай эрцгерцогство дэриэбинэлэрин уонна куораттарын утуу-субуу ылыталаан испиттэрэ. Россияттан саҥа полкалар кэлэн тохтооннор олохтоохтору эмсэҕэлэтэн Браунау кириэппэс тулатыгар тоҕуоруйбуттара. Кылаабынай командующай Кутузов кииннээн олохсуйуута Браун Науга этэ. 1805 сыллааҕы алтынньы 11 күнүгэр Браунауга кэлбит сатыы полкалартан роталартан биирдэрэ кылаабынай командующай көрө-истэ кэлэрин көһүтэн куораттан көс аҥара сиргэ турбута. Нууччаттан туспа сир-дойду быһыы-майгы да буоллар отонноох сааттар, таас олбуордар, эллэммэт туой сарайдар, ыраах эллэммит туой сарайдар, ыраах көстөр хайалар саллааттары сонурҕаан одуулаһар нууччаттан туспа норуот. Бу полк син биир ханна эрэ Россия үөһүгэр көрүүгэ бэлэмнэнэр нуучча полкатыттан туох да атына суох этэ. Киэһэттэн айан тиһэх хонугар истэхтэринэ кылаабынай командующай полканы походка көрүөҕэ диэн бирикээс кэлбитэ. Пол командирыгар бу тыллар оччо чуолкайа суох курдук көстүбүттэрэ, бирикээс тылларын хайдах өйдүөххэ сөбүй, саллааттар айаҥҥа кэтэр форманан дуу хайдах дуу көрсүөх тустаахтарый диэн мунаахсыйыы буолбута, онтон ситэ сүгүрүйбэт буолуохтааҕар наһаа сүгүрүйэн кэбиспит ордугун быһыытынан батальоннар командирдарын сөбүлэһиилэринэн полканы параднай форманан көрдөрөр буолбуттара. Саллааттар 30 биэрэстэлээх айан кэнниттэн нуктуу да түспэккэ эрэ түүнү быһа абырахтанан ыраастанан хоннулар адьютаннар уонна рота командирдары көрүү-истии буруйдуу-сэмэлии бөҕө буоллулар онон сарсыардатыгар полк бэҕэһээҥҥи тиһэх айаҥҥа олус унньуххайдык табыгаһа суохтук адаарыҥнаан испит бэйэтэ билигин 2000 киһиттэн хас биирдиилэрэ бэйэлэрин оннуларын тугу гыныахтарын чуолкайдык өйдүүр тупсаҕай бэрээдэктэн оҕустулар тимэхтэрэ курдара оннуларын буллулар килбэрдьиһи ыраастыйдылар Тас өттүнэн бэрээдэктэнии эрэ буолбата, кылаабынай командующайга мундир алын өттүн да көрөр санаа киирэрэ эбитэ буоллар, кини дэхси ыраас ырбаахыны хас саллаат араан иһэн аайы сөптөөх сээкэй малы саллааттардыы эттэххэ, бүргэһи мыыланы барытын көрүө этэ. Арай ким барыта дьиксинэ саныыра биир эрэ баар, ол атах таҥаһа. Дьон аҥарыттан ордугун саппыкыта алдьаммыт этэ, ол итэҕэскэ пол командира буруй Буруйа суоҕа, кини элбэхтик көрдөөбүтүн үрдүнэн Австрия ведомствота атах таҥаһын биэрбэтэҕэ, оттон полк буоллаҕына тыһыынча биэрэстэни хаампыта. Полк командира сааһырбыт мөдөөт көрүҥнээх хаастара уонна сулардыы бытыга маҥхайан эрэр генерал мүлгүннэрин икки ардыларынааҕар Түөһүттэн көхсүгэр диэри ордук кэтит этиргэн киһи этэ. Кини чиҥ иҥээһиннээх сабыс-саҥа мундирдаах хойуу бытырыыстаах кыһыл көмүс эполеттара халыҥ сарыннарын аллараа баттыахтааҕар өрө тарда сылдьар курдук этилэр. Полк командира олоҕун саамай өрөгөйдөөх дьыалаларыттан биирдэрин оҥорон дьолломмут киһилии туттан сылдьар кини фронт иннинэн хаамыталыыр хас хардыытын аайы кыратык сиһин кэдэҥнэтэн дьигиһийтэлээн ылыталыыр, полк командира полкатын биһириирэ, полкатынан дьоллоноро, дууһатын кыаҕын бүтүннүү полкатыгар аныыра өтөрү көстөн сылдьара. Ол да эрээри дьигиҥнээн хаамара байыаннай кыһамньы тас өттүнэн кини дууһатыгар общество олоҕун кыһамньыта уонна дьахтар аймах кырата суох миэстэни ылалларын хайдах эрэ таайтарарга дылы этэ. Дьэ, Михаил Дмитриевич ааспыт түүн эрэйдэнэ түстүбүт дии диэтэ кини биир батальон командирыгар. Батальон командира мичээрдээбитинэн дьүккүччү туттан кэбистэ, кинилэр иккиэн дьолго тиксэн сылдьаллара курдаттыы көстөр. Ол эрээри пол куһаҕана суох курдук дии ээ. Батальон командира оонньоон этиини өйдүү охсон күлэ түстэ. Царицын хонуутуттан да үүрэн таһаарыахтара суоҕа эбитэ буолуо. Туох даа, дии түстэ командир. Ити кэмҥэ сапсыйааччылар турар суолларыгар куорат диэкиттэн икки аттаах киһи көһүннэ. Ол адьютан уонна кини кэнниттэн иһэр казак этилэр. Бэҕэһээҥҥи бирикээскэ чуолкайа суохтук этиллибит суолу кылаабынай командующай полканы хайдах баран иһэр көрүҥүнэн кэппит синиэллэрин, бөрөммүт сүгүүлэринэн туох да бэлэмнээһинэ суохтук көрүөн баҕарарын туһунан бигэргэтэн этэргэ кылаабынай штаб ыыппыт адьютан этэ. Ити иннинэ күн Венаттан Кутузовка Гоф Гриксрат чилиэнэ кэлэн эрцгерцог Фердинанд уонна Мак сэриилэригэр хайа сатанар түргэнник тиийэ охсон холбоһорго модьуйан этиини аҕалбыта. Онуоха Кутузов оннук холбоһууну туһата суоҕунан ааҕар буолан нуучча сэриилэрэ Россияттан наһаа илистэн кэлэллэрин Австрия генералыгар көрдөрөн бэйэтэ этэрин бигэргэтэригэр биир суолу тирэх оҥостор санаалаах эбит. Ол сыалынан кини иһэр полканы аара көрсүһэ барыан баҕарар эбит. Онон полк балаһыанньата төһөнөн куһаҕан да, главный командующий санаата соччонон ордук көнүөхтээх эбит. Ити ымпыктара дьуутаан билбэтэҕин да иһин саллааттар хайаан да синиэллэрин кэппитинэн бөрөммүт таһаҕа старын сүппүтүнэн сүкпүтүнэн көрсөллөрүн кылаабынай командующай хайаан да модьуйарын оннук буолбатаҕына кини сөбүлүө суохтааҕын туһунан полк командирыгар иһитиннэрдэ. Ону истэн баран полк командира саҥата суох төбөтүн санньыччы туттан. туттан, саннын ыктатан икки илиитинэн мөдөөттүк нэлэс гыннарда. Дьэл-дьархайы оҥорбуппут дии түстэ кини. Айаҥҥа Синиэллээх буоллуннар диэн мин эйиэхэ эппитим эбээт, Михаил Дмитриевич, диэн кини батальон командирыгар хомнуурдук саҥарда. Аа, хайыы таҥарам диэн баран булгуччу инники киирэн кэбистэ. Роталы командирдара тойоттор диэн командалыы үөрэммит куолаһын ордоотоон эттэ. Фельдфебеллэри аҕалтааҥ, төһөнөн кэлэллэрэ буолуой? Ыйыталаһар киһитигэр туһаайан быһыылаах ордук ытыктабыллаахтык сылаанньыйан кини кэлбит одьуутаантан ыйытта. Чааһынан кэлэллэрэ буолуо дии саныыбын. Таҥастарын уларыттара охсуохпут дуо? Ону билбэтим генерал. Пол командира саллааттар кэккэлэригэр бэйэтэ тиийтэлээн эмиэ синиэллэрин кэтэллэригэр дьаһайда. Рота командирдара роталарыгар сырыстылар, фебеллэр булумахтастылар, синиэллэр оччо табыгаһа суохтар эбит. Ону тэҥинэн дэхси түөрт муннуктаан иһийэн турбут сэриилэр дьалкылдьыһа тэнийэ лиҥкинэһэ түстүлэр. Саллааттар төттөрү-таары сыакаластала санныларынан илгиэлэннилэр, төбөлөрүн үрдүнэн ранецтарын күөрэҥнэттилэр, синиэллэрин сүөрүнэн сиэхтэрин кэтэннэр илиилэрин өрүтэ уунналаатылар. Чаас аҥарынан урукку бэрээдэктэригэр эмиэ киирэ охсон хааллылар, арай түөрт муннуктар урукку хараларын оннугар билигин бороҥ дьүһүннэнэ түстүлэр. Пол командира эмиэ дьигиһиччи үктэнитэлээн полк иннигэр тахсан ыраахтан көрбөхтөөтө. Бу өссө тугуй, тугуй бу? диэн хаһытаата кини чугурус гына түһээт. Үһүс рота командирын, үһүс рота командирын генералга, командиры генералга, үһүс рота командира диир саҥалар кэккэлэрэ кэриччи иһилиннилэр бытаарбыт офицеры көрдүү адьютант сүүрдэ. Кыһамньылаах куоластар дорҕоонноро араастаан кубулуйталаан генералы үһүс рота диир хаһыы буолан аналлаах сиригэр тиийиитигэр рота улаҕатыттан ыҥырыллар офицер тахсан сүүрэ үөрэммэтэх сааһырбыт киһи эрээри атаҕын тумсунан сири таарыйбахтаан ыла-ыла генерал диэки сиэлбитинэн барда. Капитан сирэйэ бэлэмнэммэтэх уруогун эппиэттииргэ соруллубут үөрэх оҕотунуу долгуйбут көрүҥнэммит. Кыһыл сирэйигэр туттумматыттан буоллаҕа буолуо мэҥнэр көбүтэлээн таҕыстылар айаҕа кыайан оннун булумуна булуммата чугаһаатаҕын аайы улам бытааран тиийэн кэлбит капитаны полк командира атаҕыттан төбөтүгэр диэри өр таҥнары дуулаһан тоһуйда. Эн сотору дьоҥҥо сарапаан кэтэрдиҥ. Бу тугуй? диэн хаһытаата полк командира аллараа сыҥааҕын энньэччи туттубутунан уонна атын синиэллэртэн туспатык көстөр фабрика сукуната өҥнөөх синиэллээх үһүс рота саллаатын ыйда. Эн ханна сырыттын? Главный командующий кэлэрин күүтэн турабыт. Оттон эн миэстэҕиттэн баран хаалаҕын, ээ? Көрдөрүүтэ дьоҥҥо казакины таҥыннарбыккын мин эйиэхэ биллэриэм ээ. Рота командира хараҕын начальниктан араарбакка эрэ икки тарбаҕын чабырҕайгар улам ыга туттан турар ол ыга туттуунан эрэ абыраныахха айылаах. Дьэ тоҕо саҥарбаккын? Ким онно эйиэхэ венгер, венгерец курдук таҥынна? диэн пол командира кытаанахтык үгэргиир. Ваше превосходительство. Чэ туох баарый ваше превосходительство? Ваше превосходительство то ваше превосходительство ким да билбэт. Ваше превосходительство ити Долохов буруйдаммыт диэн симиттик эттэ капитан. Тугуй кини фельд маршал буолла дуо ол буруйданан солдат буолла дуо? Солдат буолбут буоллаҕына атыттар курдук форманан таҥныахтаах. Ваше превосходительство, походка эн бэйэҥ көҥүллээбитиҥ эбээт. Көҥүллээбитиҥ? Көҥүллээбитиҥ? Эдэр дьон эһиги мэлдьи итинниккит диэтэ пол командира оргууй уоскуйа быһыытыйан. Көҥүллээбитиҥ? Эһиэхэ тугу эмэ эттиҥ да эһиги ону пол командира тохтуу түстэ. Эһиэхэ тугу эмэ эттиҥ да эһиги ону Туох даа, кини эмиэ кыйахаммытынан барда. Дьону бэрээдэктээхтик таҥыннарар буол. Уонна Ютаан диэки хайыспахтаан көрө-көрө пол диэки хааман дьигиһийэ турда. Кыйахаммытын бэйэтэ да астынан полканы кэрийэ хааман иһэн туох эмэ кыыһырар сылтаа булуон баҕарда быһыылаах. Биир офицер аны знагын ыраастамматаҕын, атын офицер саллааттарын кэккэтэ дэхси суоҕун дьаҕырыйталаан баран үһүс ротаҕа тиийдэ. «Хайдах тураҕын? Атаҕыҥ ханнаный? Ханнаный атаҕыҥ?» диэн олус эрэйдэммит куолаһынан кыламмытынан барда күөхтүҥү синиэри кэтэн турар Долоховка тиийэрэ биэс киһи хаалбытын кэннэ. Долохов такыччы үктээн турар атаҕын аргыый көннөрүнэн баран сырдык өҥнөөх кэрээнэ суох хараҕынан генерал сирэйин супту көрөн кэбистэ. Тоҕо күөх синиэлэй кэргэн фельдбебель таҥаһын уларыт бо көр кини ситэ эппэккэ хаалла генерал мин биригээһэ толоруох тустаахпыт оттон үөҕүүнү Долохов тиэтэйэ саҥарбытынан барда стройга туран саҥарыма саҥарыма саҥарыма. Үөҕүүнү тулуйар эбээнэм суох, диэн Долохов улаханнык дорҕоонноохтук этэн кэбистэ. Генераллаах саллаат утарыта көрсө түстүлэр, ыга бааммыт саалын киҥнээхтик холкутата тардынан баран генерал саҥарбата. Таҥаскын уларыттаргар көрдөһөбүн, диэн кэбиһээт генерал ааһа турда. Иккис Иһэр диэн хаһыытаата ити кэмҥэ сапсыйааччы пол командира кытар гына түһээт аттыгар ыстанан тиийэн атыгар ыстанан тиийэн салҕаластаабыт илиитинэн иҥэһэтин харбаан атын миинэн кэбистэ олоҕун булунна шпагатын сулбу тардан ылан баран дьолломмут улахан дьыалаҕа соруммут дьүһүннэннэ охсон хаһыытаары айаҕын ханньаччы атан турда полк олоҕун булунар көтөр курдук дьигиһис гынан баран иһийэн хаалла смирно Пол командира бэйэтигэр үөрүүлээхтик пол туһугар кырыктаахтык чугаһаан иһэр начальникка эйэҕэстик иһиллэр гына киһи уйулҕатын көтүтэр куолаһынан хаһыытаан бытарытта. Мас олордуллубут киэҥ суол устун рессоратынан чэпчэкитик кычыгыраамахтаан кэбиһэ-кэбиһэ суксуруһуннара көлүллүбүт аттардаах күөх өҥнөөх үрдүк Венскэй коляска сыарҕа дьулур сыарҕа дьулурҕа сэлии айанынан өрө дьигиһийэн истэ. Коляска кэнниттэн арыалдьыттар уонна кроаттар конвойдара өрө көтүтэн иһэллэр. Нууччалар хара мундирдарын ортотугар толоостук көстөр үрүҥ мундирдаах Австрия генерала Кутузовы кытта кэккэлэһэ олорбут. Полк аттыгар кэлэн коляска тохтоото. Кутузов уонна Австрия генерала тугу эрэ оргууй кэпсэтэллэр. Коляска үктэлиттэн ыараханнык хардыылаан сиргэ түһэригэр Кутузов бу кинини уонна полк командирын тыыммакка да одуулаһан турар 2000 киһи өрүү суоҕун курдук туттан кыратык мичик гынан ылла. Командалыыр хаһыы ньиргийдэ полк кылырҕаабытынан эмиэ дьигиһис гына түһээт, сааларын байаннайдыы хамсатан чиэс биэрдэ. Уу чуумпуга кылаабынай командующай сылаарҕаабыт куолаһа иһилиннэ. «Здравия желаем, ваше го-го-го-го ство» диэн полк өрө ньиргийэ түстэ уонна эмиэ им-дьим буолан хаалла. Маҥнай полк сыҕарыйан истэҕинэ Кутузов биир сиргэ турда, онтон үрүҥ таҥастаах генералы кытта кэккэлэһэ хааман арыалдьыттарыгар доҕуһуоллатан полк кэккэлэринэн барда. Полк командира тонулуппакка одууласпытынан чиккэччи туттубутунан кылаабынай командующайга салюттуурунан генераллар кэннилэриттэн иннин диэки дьүккүйэн дьигиһийэ хаамарын арыычча туттунан кэккэлэринэн Баран иһэринэн кылаабынай командующай хас саҥатын, хас хамсаныытын аайы сүр чэпчэкитик ойон кэлэринэн, барытынан көрдөххө кини начальниктыыр эбээһинээҕэр бас бэринэр эбээһинэһин ордук умсугуйан толорор быһыылаах эбит. Пол командира тыйыһынан уонна толоругаһынан Браунауга кэлэр атын чаастарга холоотоххо бу полк быдан ордук туруктаах, манна хаалбыт уонна ыалдьыбыт 217 эрэ киһи баар. Атах таҥаһыттан атына манна барыта лоппааччы эбит. Кутузов кэккэлэринэн баран иһэн дөрүн-дөрүн тохтуу түһэн Турцияны кытта сэриилэһии кэмигэр билбит офицердарыгар, ардыгар саллааттарга даҕаны биир эмэ эйэҕэс тылын этитэлээн ааһар. Атахтарын таҥаһын диэки көрбөхтөөн кэбиһэ-кэбиһэ хомолтолоохтук илгистимээхтээн ылар уонна ол туһугар кимиэхэ да хомнооботор даҕаны ол куһаҕанын көрбөт буолуон сатамматын биллэрэр быһыынан Австрия генералыгар ыйан көрдөрөр. Кылаабынай командующай полк туһунан тугу эмэ этэрин истибэккэ хааларыттан дьулайан полк командира ол аайы инники көтө түһэ сылдьар Кутузов кэнниттэн сүүрбэччэ арыалдьыт дьоно кини төһө да кыратык саҥарбыт тылын барытын истэр гына чугас баҕайы иһэллэр. Арыалдьыт тойоттор бэйэлэрин икки ардыгар эмиэ кэпсэтэллэр, ардыгар күлсэн ылаллар. Кылаабынай командующайга хайаларыттан да ордук чугас кэрэ дьүһүннээх адьютант иһэр, ол князь Волконскай этэ. Кинини кытта кэккэлэһэ табаарыһа Несвицкэй үрдүк уҥуохтаах олус суон мичээрдээбит эйэҕэс кэрэ сирэйдээх уонна сииктээҕинэн көрбөх харахтаах штаб офицер иһэр. Аттыгар иһэр харатыҥы дьүһүннээх гусарскай офицертан күлэрин Несвицкэй арыычча туттуна сатыыр. Гусарскай офицер мичээрдээбэккэ тохтоон хаалбыт хараҕын көрүҥүн уларыппакка эрэ сүр боччумнаахтык туттубутунан туттубутунан полк командирын көхсүн одууласпытынан кини хас хамсаныытын барытын үтүктэһэр. Полк командира дьигиһийэ түһээт иннин диэки дьүккүйдэр эрэ гусарскай офицер эмиэ үүт-үкчү дьигиһийэ түһээт дьүккүйбүтүнэн барар. Несвицкэй күлэр уонна кини дьээбэлэнэрин көрдөрөөрү атыттарга эмнэнэр. Начальнигы одуулаһан уһуллан тахсыачча буолан турар тыһыынчанан харахтар аттыларынан Кутузов бытааннык аргыый аҕай хааман иһэр үһүс ротаҕа тиийэн эмискэ тохтуу түстэ. Арыаллааччылар өйдөөбөккө иһэннэр киниэхэ ыкса кэлэн хааллар. «Аа, Тимохин» диэтэ кылаабынай командующай били күөх синиэл туһугар түбэспит кыһыл муруннаах капитаны билэн, пол командира сэмэлииригэр Тимохин чинэйбититтэн ордук чиккэйэр сатаммат курдук этэ. Ол эрээри кылаабынай командующай билбитигэр капитан чиккэйбитэ олус сүрдээҕэ бэрт буолан, кылаабынай командующай өссө көрө түстэҕинэ тулуйан туруо суох курдук буолла. Кини Кутузов бадаҕа кини туругун өйдөөн капитаны харыстаан түҥнэри хайыһа оҕуста. Кутузов сэриигэ баарын бодоҥноммут толору эттээх сирэйэ мичик гынан ылла. Исмаил сэриитинээҕи табаарыс диэтэ кини хорсун офицер эн кинини астынаҕын дуо диэн ыйытан Кутузов пол командирыттан. Онуоха пол командира үтүктүгэн гусарскай офицерга сиэркилэҕэ көстөр курдук көстө охсубутун бэйэтэ да билбэккэ эрэ дьигиһис гына түһээт иннигэр чугаһаан этэ оҕуста. Олус астынабын ваше высокопревосходительство. Биһиги барыбыт итэҕэһэ суох буолбаппыт диэтэ Кутузов. Кини арыгы таҥаратыгар Бахуска сыһыаннаһар буолар этэ. Пол командира онно мин буруйдаах булаайамый диэн куттана санаан баран тугу да саҥарбакка хаалла. Иһин экчэччи туттан турар кыһыл муруннаах капитан сирэйин ити мүнүүтэҕэ көрө түһээт офицер кини сирэйин уонна туттан турар быһыытын үүт-үкчү үтүктэ охсубутугар Несвицкэй толуйбакка күлэн кэбистэ. Онуоха Кутузов эргиллэн көрдө. Офицер сирэйин хайдах баҕарар салайар киһи буолан биэрдэ. Кутузов эргиллээт таба көрүөн икки ардыгар офицер сирэйин мунньарыҥната охсон баран олус боччумнаахтык боччумнаах ытыктыыр тугу да оҥорботоҕо оҥорботох көрүҥнэнэ түстэ. Үһүс уруота бүтэһик уруота буолла, Кутузов тугу эрэ өйдүү сатыыр курдук тутунна, онуоха кинээс Андрей арыалдьыттар ортолоругар чугаһаан кэлэн оргууй французтуу эттэ. Бу полкаҕа баар буруйдаммыт Долохов туһунан өйдөтөргө бирикээстээбитиҥ эбээт. Манна Долохов ханна баарый? диэтэ Кутузов. Саллаат бороҥ синиэлин кэтэн турар Долохов ыҥыралларын кэтэһэ барбата. Халлаан күөҕэ ыраас харахтаах, чачархай дьүһүннээх, тупсаҕай быһыылаах туттуулаах саллаат тахсан кэллэ. Кини кылаабынай командующайга чугаһаан, саатынан байыаннайдыы чиэс биэрдэ. «Туох этэрдээххин?» диэтэ Кутузов кыратык түрдэччи туттуналаат. «Ити Долохов» диэтэ князь Андрей. «Эй, диэтэ Кутузов, бу үөрэх эйигин көннөрөрүгэр эрэнэбин үчүгэйдик сулууспалаа государь аһыныгас сүрэхтээх үчүгэйдик сырыттаххына мин да эйигин умнуом суоҕа. Ыраас күөх харахтар кылаабынай командующайы да пол командирын көрөллөрүн курдук дьорҕооттук саллааттан кылаабынай командующайга диэри ырааҕынан быыстаан турар сиэри билиммэттик одуулаһаллар. Биири көрдөһөн ваше превосходительство диэн чаҕылыннарда Кини холку чиҥ куолаһынан «Мин буруйбун толунар уонна государь ыраахтааҕыга Россияҕа бэриниилээхпин көрдөрөр түгэни миэхэ тосхойоргор эрэ көрдөһөбүн». Кутузов түҥнэри хайыста. Били капитан Тимохинтан түҥнэри хайыһарыгар көстүбүт мичээр эмиэ хараҕар биллэ охсон ааста Долохов да эппитин, онуоха кини бэйэтэ да тугу этиэн сөптөөҕүн барытын өртөн билэн сылдьар курдук ол барыта кинини салгыппытын, барыта букатын суолтата суоҕун биллэриэн баҕарбыт курдук түҥнэри хайыһан баран сирэйин мырдыччы туттан кэбистэ. Түҥнэри хайыһаат коляскатын диэки хаампытынан барда. Полк роталарынан наардаһан Браунау чугаһыгар анаммыт сиргэ тарҕаһан тохтоору сылаалаах айан кэнниттэн атахха кэтэри сөхсүтэргэ, таҥнарга, сынньанарга эрэнэн сыҕарыйбытынан барда. Эн миэхэ хоргутарын суох ини, Прохор Игнатьевич, диэтэ полк командира муостаҕа чугаһаан эрэр үһүс ротаны ойоҕолоон инники иһэр капитан Тимохины атынан ситэн ылан баран, главнай командующай көрө сылдьыыта этэҥҥэ ааспытын кэннэ пол командира олус үөрбүт-көппүт дьүһүннэммит. Ыраахтааҕы сулууспата сатаммат, ардыгар фроҥҥа сэмэлээтэххэ да табыллар буоллаа дии. Сыыһабын бэйэм урут билинэ охсуом, ону эн бэйэҥ да билэҕин, олус махтанан барда эбээт. Уонна ротнайга илиитин уунна. Кэбис да, генерал мин сорунуом дуо диэбитинэн капитан мунна кытаран хаалла уонна мичээрдээн Исмаил куорат аттыгар саа уллуҥаҕынан көтөрө астарбыт икки илин тииһин онно өҥөйөн көһүннэ. Уонна тойон Дулуҕовка эт кинини мин умнуом суоҕа уоскуйдун эт эрэ баһаалыста ыйыталаһыах буолбутум ыраатта эбээт кини хайдах туттунан сылдьарый уонна да сулууспатыгар олус тупсаҕай ваше превосходительство оттон майгыта диэтэ Тимохин. Майгытыгар туох баарый? диэн ыйытта пол командира. Сорох күннэргэ өйдөөх да, үөрэхтээх да, эйэҕэс да буолар ваше превосходительство. Оттон ардыгар эмиэ букатын кыыл буолан хаалыталыыр. Польшаҕа ысыыты өлөрбүтүн билэҕин дии. Оннук эбээт, оннук эбээт, диэтэ пол командира. Ханныгын да иһин эрэйгэ түбэспит эдэр киһини аһыныахха наада. Улахан билсиилээх киһи. Онон эн көрөҥҥүн Истэбин ваше превосходительство диэн баран Тимохин начальнигын баҕатын өйдөөбүтүн көрдөрөн мичээрдээн кэбистэ. Оннук эбээт, оннук эбээт. Пол командира кэлэртэн Долоховы булан атын бытаарта. Маҥнайгы кыргыһыы иннинэ эполеттар, диэтэ кини Долоховка. Долохов тугу да саҥарбата, элэктии мичээрдээбит уоһун кубулуппата. Чэ, ити үчүгэй, диэтэ пол командира. Дьоҥҥо биирдии чаарка арыгы миигиттэн, диэн саллааттарга иһиллэр гына салгыы эттэ. Барыгытыгар баһыыба, таҥараҕа махтал. Уонна ротаны ойоҕолоон атын ротаҕа тиийдэ. Көр, дьиҥэ кини үчүгэй киһи эбээт. Киһи биирдэ бииргэ сулууспалыах киһитэ диэтэ Тимохан кэккэлэһэр субалтерн офицерга. Быһата чиэрбэ хаарты. Пол командирын чиэрбэ тойонун ааттыыллар, диэтэ күлэ түһээт субалтерн офицер. Көрүү кэнниттэн салайааччылар дьоллоохтук санаммыттара саллааттарга да тиийдэ. Рота сэргэхсийэн истэ, саллааттар кэпсэтэр саҥалара эргиччи иһиллэр. Кутузовы аҥа хараҕа суох диэбиттэрэ ханна баарый? Оннук буолбатах дуо, аҥа харахтаах дии. Суох. Быраата эйигинээҕи кыраҕы харахтаах саппыкылары, куллукулары барытын көрдө. Мин атахпын көрө түһэрин кытта доҕоор, оттон мин кинини кытта сылдьар австрияк букатын миэлинэн сотуммут курдук дии, Крупчаакы курдук үрүҥ, таҥаһын сабын ыраастаан да эрдэхтэрэ эбээт. Оттон Федешоу кыргыһыылар хаһан саҕаланыахтара диэтэ, эн чугас турарыҥ дии. Буруновка Бонапарте бэйэтинэн баар дииллэр дии. Бонапарте баар ааттаайта каары сымыйатын билбэт эрээри, билигин пруссак бууннуур, австрияк буоллаҕына кинини намыратар. Кини намырыйдаҕына Бонапартын киирсии дьэ аһыллыаҕа. Өссө Буруновка Бонапарте баар диэхтиир. Акаарыта көстөн турар дии, истэн ис. Хонугу бэлэмнээччи абааһылары көр, бэһис уруота дэриэбинэ диэки салаллан эрэр. Биһиги олохпутун булуна иликпитинэ кинилэр хааһыларын буһарынан бүтүөхтэрэ. Суухара сыыһына аҕал эрэ абааһы. Бэҕэһээ табаах биэрбитиҥ дуо? Оннук буолар, быраат. Чэмэ даҕаны. Сытаатар сынньата түспэттэр, аһаабакка эрэ биэс биэрэстини дьүккүйэр буоллахпыт дии. Немецтэр биһиэхэ колясканы аҕалан биэрэллэрэ үчүгэй буолар, буолар этэ. Олорон баран айаннаа, тойоттордуу. Оттон манна доҕоор наһаа дьаабы дьон буолан бардылар. Онно бары полякка дылы этилэр син нуучча коронатын дьоно. Билигин буоллаҕына доҕор бүтүннүү ньиэмэс буолан барар, барда дии. Ырыаһыттар бастааҥ диэн капитан хаһыыта иһилиннэ. Араас кэккэлэртэн сүүрбэччэ киһи сүүрэн тахсан рота иннигэр көтөн түстэ, барабанщик, саҕалааччы ырыаһыттарга хайыһан баран иккилиитин даллах гыннарда да сарсыардааҥҥы саһарҕа күн тахсыыта диэн тылларынан саҕаланар. Уонна чэ, дьэ доҕоттоор, Каменскай аҕалыын албан ааттаах буолуохпут диэн тылларынан бүтэр саллаат унаархай ырыатын тардыбытынан барда. Бу ырыа Турцияҕа маҥнай ылланан баран, аны Австрияҕа ылланар буолбута, арай Каменскай аҕалыын диир оннугар Кутузов аҕалыын диир буолбуттара. Ити тиһэх тыллара быһа баттаан ылаат, тугу эрэ сиргэ илгэр курдук илиилэрин даллах гыннаран барабанщик түөрт уончалаах ис киирбэх дьүһүннээх Хатыҥыр саллаат ырыаһыт саллааттары тыйыстык эргиччи одуулаһан баран быһыччы көрөн кэбистэ. Онтон кинини супту одуулаһан иһэллэрин көрөн туох эрэ көстүбэт күндү сыаналааҕы икки илиитинэн сэрэнэ тутан өрө уунан таһаарбыт курдук икки илиитин хас да сөкүүндэ өрө уунан иһэн эмискэччи илгэн кэбистэ. «Аах, күүлэм миэнэ, күүлэм, саҥа күүлэм миэнэ» диэн сүүрбэ куолас тэҥинэн хабан ылла да ньуоскаҕа оонньооччу ыарахан Тэриллээх эрээри уруота иннигэр имигэстик ойон киирэн санныларын хамсаппахтаан, ньуоскаларынан кимиэхэ эрэ дьаҕарыйбахтаан кэбиһэ-кэбиһэ кэннинэн хаампытынан барда. Саллааттар ырыа дэгиттэригэр илиилэрин доҕуһуоллуу дайбаталаан киэҥ хардыыларынан тэҥник үктээмэхтээн истилэр. Рота кэннигэр көлүөһэлэр тыастара, рессоралар кыыкырдаһа аалсыылара, аттар туйахтара битийэрэ иһилиннэ. Кутузов арыалдьыттарыныын куоракка төннөн иһэр эбит. Дьон көҥүллүк хааман истиннэр диэн кылаабынай командующай бэлиэ биллэрэн кэбистэ. Кини да, кинини арыаллаан иһэр да дьон да бу дорҕоонноох ырыаны үҥкүүлүүр саллааты рота көхтөөхтүк уонна имигэстик хааман сэгэлдьитэн иһэр саллааттарын сөбүлээбиттэрэ сирэйдэригэр билиннэ. Иккис кэккэҕэ уҥа эҥээргэ коляска ротаны ааһар өттүгэр халлаан күөх харахтаах саллаат Долохов ордук бэлиэтик көстөр. Кини ырыа дэгитинэн үктэммэхтээн уһулуччу сэргэхтик уонна тупсаҕайдык туттан-хаптан иһэн бу кэмҥэ ротаны кытта бииргэ хаамсыбат дьону барытын аһынар быһыынан ааһан эрэр дьон диэки көрбөхтөөн кэбиһэр. Кутузов арыалдьыттарыгар сылдьар гусарскай корнет полк командирын үтүктүбүт киһи коляскаттан хаалан Долоховка чугаһаан кэллэ. Гусарскай корнет Жирков биир кэмҥэ Петербурга Долохов салайар дьалхааннаах бөлөҕөр сылдьыһар этэ. Кыраныысса таһыгар Долохов боростуой солдат буолан сылдьарын көрсөн баран Жирков билбэтэҕэ буолбута. Билигин буруйдааҕы кытта Кутузов кэпсэппиттии кэпсэппитин кэннэ өртөн доҕор киһи быһыытынан үөрбүттүү тут туттунар буола оҕуста. Хайа доҕоччугум хайдах сылдьаҕын диэтэ кини дорҕоонноох ырыа ортотугар атын рота хаамыытыгар сөптүк туттан баран. Мин дуо диэтэ Долохоп тоҥуйдук. Көрөрүҥ курдук, Жирков да дьыаланы дьалаана суох сэргэхсийэн саҥарыытын Долохов да соруйан тоҥуйдук хоруйдуурун оруота чобоо ырыата ордук суолталаан биэрэр. Дьэ начальствоны кытта хайдах сөбүлэһэн сылдьаҕын? Син үчүгэй дьоннор штабка эн хайдах ньылбыйан киирдиҥ? Анаабыттара дьуһуннайдыыбын. Саҥата суох испэхтээтилэр. Уҥа сиэҕиттэн Мохсоҕолу көтүттэ диэн ырыа сэргэхситэ эрчимирдэн биэрэһэр. Бу ырыа дуорайбата буоллар кинилэр бука атыннык кэпсэтиэхтэрэ эбитэ буолуо. Австриецтары кырдьык торуттулар дуо? Абааһы билэр кинилэри инньэ дииллэр дии. Мин үөрэбин, диэтэ Долохов ырыа дуорааныгар сөп түбэһиннэрэн кылгастык уонна чуолкайдык. Арыт киэһэлэргэ биһиэхэ кэлэр буол эбээт. Фараону олохтуоҕуҥ. Харчыгыт олус элбээтэ дуо? Кэлээр, сатааммат. Бигэ тылбын биэрэн турабын. Үрдэтиэхтэригэр диэри испэппин даҕаны, оонньообоппун даҕаны. Оттон маҥнайгы кыргыһыыга эрэ диэри. Онно көрүллүөҕэ. Эмиэ саҥата суох истилэр. Эн сылдьар буол. Туох эмэ наада буоллаҕына штабка син көмөлөһүөхтэрэ. Дуолахап күлэ түстэ. Эн олус кыһаллыма, мин наадабын көрдөһүөм суоҕа, бэйэм булунуом. Оттон көннөрү этэбин, мин да көннөрү, бырастыы. Доруобай буол. Үрдүккэ ыраахха төрөөбүт дойдуга. Жирков атын шпоранан таарыйан кэбистэ, хайа атаҕын бастатан үктүүрүн билбэккэ ат тэпсэҥэлии түһээт көнө охсон эмиэ ырыа дэгэтинэн ойбохтоон ротаны куотан колясканы ситэн ылла. Үһүс. Көрүүттэн төннөөт Кутузов кабинетыгар Австрия генералын кытта киирэн баран адъютанын хаһыытаан ылан кэлбит сэриилэр туруктарыгар сыһыаннаах сорох кумааҕылары уонна инники армияны салайар эрцгерцог Фердинандтан кэлбит суруктары аҕаларга бирикээстээтэ. Князь Андрей Болконскай ол кумааҕылары илдьэ главный командующай кабинетыгар киирдэ. Остуолга тэлгэммит былаан аттыгар Кутузов уонна Гофкригсрат австрийскай чилиэн олороллор. «Һаа» диэн Кутузов адьутааны тохтуу түһэргэ этэр быһыынан Болконскай диэки көрөн кэбистэ уонна кэпсэтиини французтуу этэн барда. «Мин биири эрэ этэбин, генерал», диир Кутузов. Оргууй аҕай этэр хас биирдии тылын барытын киһиэхэ иһиллэтэр эҕэлээхтик уонна ис киирбэх нарын куолаһынан саҥарарын бэйэтэ да астынан иһиллиирэ көстөн олорор. Мин биири эрэ этэбин, генерал, соҕотох мин тус бэйэм эрэ баҕабыттан дьыала тутулуктааҕа эбитэ буоллар, Его Величество Франц ыраахтааҕы этэр суола туолбута ырааппыт буолуо этэ. Мин эрцгерцогы кытта холбоспутум ыраатыа этэ. Мин чиэспэр итэҕэйиҥ, Армия үрдүк салалтатын Австрия олус дэлэгэй генералларыттан биирдэригэр миигиттэн ордук билиилээх уонна саталлаах генералга туттаран ити ыар эппиэти бэйэбиттэн устунарым миэхэ тус бэйэбэр улахан үөрүү буолуо этэ. Ол гынан баран олох хаамыыта биһигиттэн ордук күүстээх буолар эбээт генерал. Уонна эһиги миигин итэҕэйбэккитигэр толору бырааптааххыт. Ону ааһан итэҕэйэргитигэр дуу, суох дуу мин өрүү кыһаммаппын. Хата эһиги ону миэхэ этэр сылтаххыт суох, дьыала бүтүннүү онно буолар диэбит быһыынан Кутузов мичик гынан кэбистэ. Австрия генерала сөбүлээбэтэх көрүҥнээх да Кутузов курдук эйэҕэстик саҥарбата сатаммат буолла. Оннук буолуохтааҕар диэтэ генерал этэр тылын суолтатыгар букатын табыгаһа суох кыйахаммыт сөбүлээбэтэх эҕэлээхтик. Оннук буолуохтааҕар ваше превосходительство уопсай дьыалаҕа эн кыттыыгын его величество үрдүктүк сыаналыыр. Ол гынан баран албан ааттаах нуучча сэриилэрин уонна кинилэр главный командующайдарын кыргыһыыларга өрөгөйдүү үөрэммит үгэстэриттэн ити бытаарыы матарар курдук биһиги саныыбыт диэн бүтэрдэ кини эрдэттэн бэлэмнээбит быһыылаах этиитин. Кутузов мичээрдээбитин кубулуппакка олорон сүгүрүс гынна. Оттон мин олус эрэнэбин уонна Его Величество эрцгерцог Фердинанд миигин чиэстээбит тиһэх суругар олоҕураммын, генерал Мак курдук саталлаах көмөлөһөөччү салалтатынан Австрия сэриилэрэ бүтэһиктээх кыайыыны ситиһэннэр аны биһиги көмөбүтүгэр наадыйбат буоллахтара буолуо диэн сабаҕалыыбын. Генерал сабыччы тутунна. Австрия сэриитэ үлтүрүйбүтүн туһунан туһааннаах биллэрии кэлэ илигэ буолан баран уопсайынан бүрүкүтэ суох сурахтары бигэргэтэр быһыылар бэрт элбэхтэр этэ. Онон австриецтар кыайыыларын туһунан Кутузов этэрэ элэктээһиҥҥэ олус маарынныыра. Кутузов буоллаҕына итинник сабаҕалыыр бырааптаах киһи быһыытынан туттан сымнаҕастык мичээрдии олорор. Кырдьык Маак армиятыттан кимиэхэ кэлбит тиһэх сурукка кыайыы туһунан уонна стратегия өттүнэн армия саамай табыгастаах быһыыга сылдьарын туһунан этиллэр этэ. Аҕал эрэ ол суругу диэтэ Кутузов князь Андрейга эргиллэн. Бу көр эрэ, Кутузов уостарын уһуктарыгар эрэктиир мичээрдээх олорон эрц-герцог Фердинанд суругуттан маннык сири немецтии ааҕан биэрдэ. Биһиги 70 тыһыынча киһилээх толору түмүлүбүт күүстээхпит, онон Лех өрүһү өстөөх туоруур күөннээх буоллаҕына биһиги кимэн киирэн үлтүрүтэр кыахтаахпыт. Ульм Биһиги илиибитигэр баарын быһыытынан Дунай икки кытыытыгар иккиэннэригэр командалыыр барсын тутан олорор кыахтаахпыт, ол аата өстөөх Лех өрүһү туораабатаҕына хас мүнүүтэ аайы Дунайы туораан тахсаммыт кини коммуникацияланар линиялар линиятыгар саба түһүөхпүт, оттон өстөөх күүһүн бүтүннүү биһиги эрэллээх союзниктарбытыгар утары туһаайа соруннаҕына, Дунаайы алларанан төттөрү туорааммыт ол санаатын толорторуохпут суоҕа. Онон Россия императорскай армията толору бэлэм буолар кэмин эрэллээхтик көһүтүөхпүт уонна дьэ күүспүтүн холбооммут өстөөххө сөптөөх төлкөтүн тосхойор кыаҕы дөбөҥнүк булуохпут. Кутузов ити кэлим этиини ааҕан баран дириҥник үөһээ тыынна уонна Гофкрик СРАТ чилиэнин диэки болҕомтолоохтук, эйэҕэстик көрөн кэбистэ. Оттон ваше превосходительство куһаҕан өттүн кэтэһэр муударай үгэһи эн билэҕин эбээт диэн диэтэ Австрия генерала эйэргээһини ууратан дьыалаҕа киирээри быһыылаах уонна адьютант диэки сөбүлээбэтэхтии көрдө. Бырастыы гын, генерал, Кутузов кинини тохтотон баран эмиэ князь Андрейга эргилиннэ. Көр эрэ, доҕоччу, биһиги разведчиктарбыт биллэриилэрин барытын Козловскайтан ыл. Бу граф нацистистаан икки сурук, бу его высочество эрцгерцог Фердинандтан сурук, бу эмиэ диэн баран хас да кумааҕылары биэртэлээтэ. Мантан барытыттан ып-ыраастык французтуу тылынан меморандум сурукта оҥор. Австрия армиятын сырыыларын туһунан биһиэхэ баар биллэриилэр оччоҕо толордук көстөр буолуохтара. Уонна дьэ, ону его превосходительствоҕа тиксэр. Туох этиллибитин ааһан Кутузов итинэн тугу этиэн баҕарбытын толору Өйдөөбүтүн көрдөрөн князь Андрей төбөтүн нөрүтэн кэбистэ. Кини кумааҕылары хомуйан ылла уонна иккиэннэригэр биирдэ сүгүрүйэн кэбиһээт, көбүөр устун аргыый хааман приемнай хоско тахсан барда. Россияттан арахсыбыта саҥардыы да буоллар князь Андрей улаханнык уларыйа охсубут. Сирэйин көрүҥэр, хамсанарыгар, хаамарыгар уруккутун курдук кубулунуу, илистии, сүрэҕэлдьээһин бэлиэтэ букатын да биллибэт буолбут атыттарга хайдах көстөрүн туһунан саныыр Солото суох, бэйэтэ сөбүлүүр, кэрэхсиир үлэтинэн үлүһүйэн сылдьар киһи көрүҥнэммит. Бэйэтин уонна тулалыыр дьоннору ордук астынар дьүһүннэммит, мичээрдиирэ уонна көрөрө сэргэхсийбит, өс ис киирбэх буолбут. Кутузов В Польшаҕа сиппитэ, Кутузов кинини бэркэ сылаанньыйа көрсүбүтэ умнуо суох буолбута. Атын одьуутааннарыттан ордуктук тутара. Венаҕа илдьэ сылдьыбыта уонна ордук суолталаах сорудахтары биэрэрэ. Венаттан Кутузов кырдьаҕас табаарыгар князь Андрей аҕатыгар суруйбута: «Эн уолуҥ үлэтинэн, кытаанаҕынан, толоругаһынан бэйэтин кэккэтиттэн уһулуччулаах офицер буоларга эрэннэрэр киһи. Кини курдук киһини салайарбын мин дьолбунан ааҕабын». Кутузов штабыгар бииргэ сулууспалыыр табаарыстарыгар армияҕа уопсайынан даҕаны кинээс Андрей син биир Петербург үтүөлэрин ортолоругар курдук икки букатын тус-туспа сыанабылга сылдьар киһи этэ. Сорохтор билэр дьон аҕыйах өттө кинээс Андрейи бэйэлэриттэн уонна атын дьонтон барыларыттан уһулуччу киһинэн ааҕаннар улахан ситиһиилээх буоларын кэтэһэллэрэ, кинини истэллэрэ, кинини умсугуйаллара, кинини үтүктэллэрэ. Ол дьоҥҥо князь Андрей судургутук туттара эйэҕэс буолара. Атыттар дьон үгүс өттө князь Андрей сөбүлээбэт этилэр. Улахамсык, тоҥуй уонна толоос киһинэн ааҕаллара. Ол үрдүнэн оннук дьоҥҥо ытыктатар, өссө дьулатар гына князь Андрей туттунар буолара. Кутузов кабинетыттан приемнай хоско тахсан баран, князь Андрей кумааҕыларын туппутунан табаарыһа дьуһуурунай адъютант Козловскай түннүк анныгар кинигэлээх олороругар тиийдэ. «Хайа тугуй, князь?» диэтэ Козловскай. «Тоҕо инники сыҕарыйбаппыт туһунан сурук оҥорорго бирикээстэннэ?» «Оттон тоҕо?» Князь Андрей саннын ыгдатан кэбистэ. Маактан биллэрии суох дуу, Козловскай ыйытта. Суох. Үлтүрүйбүтэ кырдьык буоллар биллэрии кэлиэ этэ. Бука оннук буолуо этэ, диэн кэбиһээт князь Андрей тахсар, аан диэки барда ол кэмҥэ ааны лип гына сабан атын сиртэн кэлбит быһыылаах үрдүк уҥуохтаах сүрдүк сонноох төбөтүн хара былаатынан кэлгиммит моонньугар Мария Терезия орденын иилиммит австрийскай генерал киниэхэ уун утары сүр түргэнник ойон киирдэ, князь Андрей тохтуу түстэ. Генерал, генерал Аншаф Кутузов диэн Дии оҕуста кэлбит генерал немецтии хабааннаахтык быһыта баттаталаан уонна икки өттүн хайыспахтаабытынан тохтообокко эрэ кабинет аанын диэки дьулуруйбутунан барда. Генерал Аншаф солото суох диэбитинэн Козловскай биллибэт генералга чугаһыы охсон ааны бүөлүү турунан кэбистэ. Хайдах биллэрэргэ бирикээстиигин? Биллибэт генерал кинини билбэтэхтэрин дьиибэргээбит быһыынан намыһах уҥуохтаах Козловскайы сэнээбиттик үөһэттэн таҥнары көрбөхтөөн кэбистэ. Генерал Аншаф солото суох диэн Козловскай иккиэн холкутук эттэ. Генерал сирэйин түрдэччи тутунна уостара ибир гына тэристэһэ түстүлэр. Онтон сурунар киниискэтин сулбу тардан таһааран харандааһынан тугу эрэ суруйбахтыы охсон баран биир лииһи быһа тардан ылан туттаран кэбистэ уонна түргэн хаамыытын нан түннүккэ тиийэн олоппоско олоро түһээт миигин тоҕо дуулаһаҕыт диэбиттии хоско баар дьону эргиччи көрүтэлээтэ. Онтон генерал тугу эрэ этээри гыммыт курдук төбөтүн өндөтөн моонньун ууннаран баран дьалааны суохтук иһигэр ыллаан эрэрдии дьиибэтик кигинэйэн иһэн ах баран хаалла. Кабинет аана аһыллан кэллэ да боруокка Кутузов көстө түстэ төбөтө кэлгиэлээх генерал туох эрэ кутталтан куотардыы нөрүччү тутта охсон баран хатыҥыр атахтарынан киэҥник түргэнник атыллаамахтаан Кутузовка тиийдэ. «Эн Макс сордоох көрөҕүн» диэтэ кини титирэстээбит куолаһынан немецтии. Кабинет ааныгар турар Кутузов сирэйэ балачча кэмҥэ букатын хамсаабакка сөҕөн турда. Онтон кини сирэйин мыччырыттаҕаһа долгун курдук дьалкыйан ылла сүүһүн тириитэ Тэнийэн хаалла ытыктабыллаахтык төбөтүн нөрүтэн, хараҕын симэн баран саҥата суох кабинекка маагы инники аһаран бэйэтэ кэнниттэн киирэн баран ааны сабан кэбистэ. Австриецтар Ульм таһыгар үлтүрүйэннэр армиялара бүтүннүү бэриммит диэн урут тарҕаммыт сурах кырдьык эбит. Чаас аҥарынан бары тосхоллорунан адьютаннар тарҕаһаннар баччааҥҥа диэри сэриилэспэккэ олорбут нуучча сэриилэрэ да сотору өстөөҕү кытта көрсүһэр буолбуттарын быһаарар бирикээстэри тиэрдэллэр. Князь Андрей сүрүн кыһамньытын сэрии дьыалатын уопсай хаамыытыгар туһаайар аҕыйах офицердартан биирдэстэрэ этэ. Мак генералы көрөн кини самныы тымпыктарын истэн баран бу сэрии аҥарын кэриҥэ хотторуу буолбутун өйдүүр, нуучча сэриилэрэ ыарахан быһыыга киирбиттэрин, армияны аны туох көһүтэрин онуоха кини мантан антах туох суолталаах буолуохтааҕын барытын чуолкайдык сэрэйэр. Олус бэрдимсик Австрия кыбыстыыга киирбититтэн уонна Суворов кэнниттэн нууччалар аан маҥнай французтары кытта туруулаһалларын көрөрө уонна онуоха кытары нэдиэлэ эрэ да хаалбыт буолуон сөптөөҕүттэн долгуйа үөрэрин билинэ саныыр. Ол гынан баран нуучча сэриитин ньургун быһыытын бүтүннүүтүн Бонапарт генийэ баһыйан да кэбиһиэн сөптөөҕүттэн кини дьулайар гынан баран бэйэтин геройа саакка-суукка киириэ диэҕин санаата эмиэ буолбат. Ити санаалартан долгуйан уонна кыйаханан сылдьан кини күн аайы суруйар үгэһинэн аҕатыгар суруйаары хоһугар барда. Ол иһэн бииргэ олорор Несвицкэйин уонна көрдөөх-нардаах Жиркова көрүдүөргэ көрсө түстэ. Анарааҥылар куолуларынан туохтан эрэ күлсэ иһэллэр эбит. «Туохтан дьэбирсийдиҥ?» диэтэ Несвицкэй кинээс Андрей килбэҥнээбит харахтаах кубаҕай сирэйин өйдөөн көрөн. «Көрүлүөххэ айылаах суох», диэтэ Болконскай. Князь Андрей Несвицкэйдээх Жирковы кытта тиксиһэр кэмигэр көрүдүөр биир өттүттэн кинилэргэ утары нуучча армиятын аһылыгын быһаарарга ананан Кутузов штабыгар сылдьар Австрия генерала Штраух уонна Гофкрикстрат чилиэнэ бэҕэһээ кэлбит дьон иһэллэр эбит. Кэтит көрүдүөрүнэн генераллар үс офицер аттыларынан ааһар миэстэлэрэ баар этэ. Ол үрдүнэн Жирков Несвицкэйи халбарыччы анньа-анньа саҥарда. Иһиллэр-иһэллэр халбарыҥ суолла Баһаалыста суолла биэриҥ. Генераллар салгыппыт ытыктабылтан быыһаныахтарын эрэ баҕарбыт курдук туттубутунан ааһан истилэр. Дьиибэлээх Жирков сирэйигэр кыайан туттуммат курдук үөрүү солуута суох мичээрэ көстө түстэ. «Ваше превосходительство» диэтэ кини инники киирэн Австрия генералыгар немецтии эҕэрдэлиир чиэстээхпин. Кини төбөтүн нөрүтэн үҥкүүгэ үөрэнэ сатыыр оҕо курдук атахтарынан олбу-солбу муостаны сууралаамахтаата. Генерал Гоф Криксрат чилиэнэ кини диэки кытаанахтык көрөн кэбистэ буолан баран, улакаары мичээр боччумнааҕын бэлиэтээн кылгастык болҕойо түһэн ааһар буолла. Истэрин биллэрэн быһаччы көрөн турда. Эҕэрдэлиир чиэстээхпин генерал Маак кэллэ да доруобуйата олус үчүгэй арай кыратык манан охсуллубут диэн кини салгыы эттэ мичээринэн күлүмүрдүү туран төбөтүн ыйына-ыйына. Генерал түрдэс гына түһээт түҥнэри хайыһан ааһа турда. Айыым таҥарам, кэлэнэ тугун сүрэй, диэтэ кини хас да хаамыыны ааһан баран киҥнээхтик. Несвицкэй ылларыстаабытынан князь Андрейы кууһан ылла. Ону Болконскай өссө ордук кубарыйан баран сирэйэ киҥнээх көрүҥнэн охсоот киэр анньан кэбистэ уонна Жирковка хайыста. Маак дьүһүнүттэн ыгылла ыгылла тэбиэһирбитэ. Макс самныбыт сураҕа нуучча армията ыар быһыыга түбэһэр буолбутун туһунан санаан сылдьара барыта Жирков солуута суох оонньуутугар кыйаханыы буолан таҕыста. Үтүө тойон көрүдьүөрүһүрэн саататар киһи буолуоххун баҕарар буоллаххына мин онуоха мэһэйдэһэр санаам суох диэтэ кини аллараа сыҥааҕа кыратык титирэстээбитинэн кырыктаах куолаһынан оттон мин көрөрбөр аны биирдэ ити курдук дьаабылана сорунуоҥ да мин эйигин хайдах туттунарга үөрэтэр үөрэтэн биэриэм диэн иһитиннэрэбин. Несвицкэй уонна Жирков итинник быһыыттан олус соһуйан хааланнар тугу да саҥарбакка Волконскай диэки килэччи көрөн турдулар. Туох баарый мин эҕэрдэлээтим эрэ эбээт, диэтэ Жирков. Мин эйигин кытта оонньообоппун, саҥарыма диэтим, Волконскай кыланан кэбистэ уонна Несвицкэй илиититтэн ылан тугу саҥарыан билбэккэ турар Жирковтан тэйитэ хаамтара турда. Туох буоллун доҕор, диэтэ Несвицкэй уоскутаары. Хайдах туох диэбитинэн долгуйбут кинээс Андрей тохтуу түстэ. Эн өйдөө, биһиги эбэтэр ыраахтааҕы уонна аҕа дойдуга сулууспалыыр уопсай кыайыыга үөрэр, уопсай хотторууга хомойор офицердарбыт эбэтэр тойоттор дьыалаларыгар туох да сыһыана суох кулуттарбыт. 40 тыһыынча киһи өлбүт. Биһиги союзтаах армиябыт үлтүрүйбүт. Онуоха эһиги көрүлүү оонньуу сылдьаҕыт. Ити эн доҕор оҥостуммут тойонун курдук бэдиккэ өрө сөптөөх быһыы. Оттон эйиэхэ Эйиэхэ табыгаһа суох буолуо, диэтэ кини французтуу хайдах эрэ французтуу саҥаран санаатын ордук чиҥэтин иһитинэриэх курдук. Арай кыра уолаттар ити курдук көрүлүөхтэрин сөп диэн салгыы эттэ. Князь Андрей нууччалыы да буоллар ити тылы французтуу тартаран саҥата Жирковка иһиллиэн сөптөөҕүн билэн туран. Корнет тугу эмэ саҥараарай диэн кэтэһэ түстэ, ону Корнет эргиллэ биэрээт көрүдүөртэн тахсан барда. Төрдүс Төрдүс Гусарскай Павлоградскай полк Браунауттан икки көстөөх сиргэ турара Николай Ростов юнкерынан сулууспалыыр эскадрона Зельценек диэн ньиэмэс дэриэбинэтигэр баара. Эскадрон командирыгар кавалерийскай дивизия бүтүннүүтүгэр Васька Денисов диэн аатынан биллэр ротмистр Денисовка дэриэбинэ саамай ордук квартиратын анаабыттара. Юнкер Ростов полканы Польшаҕа ситиэҕиттэн ыла эскадрон командирын кытта бииргэ олорбута. Алтынньы 11 күнүгэр Мак самныбыт сураҕыттан кылаабынай квартираҕа өрө күүрүү буолбут күнүгэр эскадрон штабыгар походнай олох уруккутунан холкутук бара турар этэ. Ростов сарсыарда эрдэ от тиэйиититтэн ыҥыыр атынан Төннүүтүгэр Денисов түүнү быһа хаарты оонньоон баран дьиэтигэр кэлэ илик этэ. Ростов юнкерскай командирдаах дьиэҕэ киирэр кирилиэскэ кэлэн атын чугутаат эдэрдии кимигэстик хамсанан аҥар атааҕын күөрэс гыннаран баран атыттан арахсыан баҕарбатах курдук иҥэһэтигэр тура түһэн ылла уонна сиргэ ыстанан кэбиһээт вестовойун хаһыытаата. «Эй, Бондаренко, доҕоччугум оҕото!» диэмэхтээтэ. Ростов акка ыстанан кэлбит гусарга «Чэччит, доҕоччуок!» диэтэ кини үчүгэй эдэр дьоннор дьоллоох кэмнэригэр кимиэхэ барытыгар этэр быһыыларынан бырааттыы көрдөөх уйаҕастык. «Истэбин ваше сиятельство!» диир хохуол көрүдьүөстүк кэҕилдьийэн кэбиһэ-кэбиһэ. «Чэ, кытаатан үчүгэйдик чэччит!» Атын гусар эмиэ Ат диэки ыстанна буолан баран Бондаренко тэһиини урут хомуйа оҕуста юнкер арыгы иһэргэ үчүгэйдик харчы биэрэр буолан киниэхэ туһалыыр барыстааҕа көстөн турар суол эбит. Ростов атын моонньун онтон самыытын таптайбахтаан ылла. Дьэ бэрт олус үчүгэй ат буолсу дии санаабытынан кини саабылатын өйүү туттунан шпораларынан кылырдаан киирэр кирилиэһи өрө сүүрэн таҕыста, дьиэлээх киһи ньиэмэс сүөһү оннун ыраастыы сылдьан фуфайкалаах халпааҕын кэппитинэн атырдьаҕын туппутунан хотон иһиттэн быган көрдө. Ростову көрөөт ньиэмэс сирэйэ эмискэ сырдыы түстэ. Кини көрүдьүөстүк мичээрдээн хараҕын имнэнэн баран ньиэмэстии «Үтүө сарсыарда, үтүө сарсыарда» диэмэхтиир, эдэр киһини эҕэрдэлиирин сөбүлүүр быһыынан. «Үлэлии охсубуккун дии» диэтэ Ростов сэргэхсийбит сирэйигэр бырааттыы мичээрин аһарбакка туран «Туругурдуннар австриецтэри, туругурдуннар нууччалар, урра, Александр ыраахтааҕы» диир Ростов дьиэлээх ньиэмэс элбэхтик этэр тылын үтүктэн. Ньиэмэс күлэ түстэ, хотон аанынан букатын тахсан халпааҕын сулбу тарданан төбөтүн үрдүнэн өрө далбаабытынан ордоотоон ылла аан дойду бүтүннүү туругурдун. Ростов бэйэтэ эмиэ ньиэмэс курдук хоттууһун өрө далбаатаата уонна күлбүтүнэн хаһыытаата. Ура! Аан дойду га барытыгар Хотону ыраастыы сылдьар немецкэ даҕаны взводу кытта от тиэйиитигэр сылдьыбыт Ростовка даҕаны олус үөрэргэ сылтах суоҕун үрдүнэн ити икки киһи дьоллоох умсугуйуунан уонна бырааттыы тапталынан хардарыта көрсүһэн кэбистилэр иккиэн сөбүлэһэллэрин биллэрэн кэҕилдьистилэр уонна иккиэн мичээрдээбитинэн ньиэмэс хотонугар Ростов Денисовы кытта олорор дьиэтигэр киирдилэр. «Тойонуҥ?» диэн ыйытта Кини полкаҕа бүтүннүүтүгэр биллэр түөкүнтэн Денисов лакея Лаврушкаттан. Киэһэттэн суох бука сүүйтэрдэҕэ буолуо диир Лаврушка. Сүүйдэҕинэ киһиргии охсоору эрдэ кэлиэ этэ, ону баҕас билэбин сарсыардаҕа диэри суох буолла да, эһиннэҕэ эбээт, киҥи холлон кэлиэҕэ. Кофе биэрэргэ соруйаҕын дуо? Аҕал, аҕал. Уонча мүнүүтэнэн Лаврушка кофе аҕалла. Иһэр, дии түстэ кини, дьал-дьархай буолла. Ростов түннүнэн көрбүтэ Денисов кырдьык иһэр эбит, Денисов кыһыл сирэйдээх бэлдьийбит хара харахтаах, өрүкүйбүт баттахтаах, бытыктаах кыра киһи. Нэлэккэйдэммит миинтиктээх, сыҕалынан түспүт киэҥ чикчиирдээх, кэтэҕэр анньыммыт, кумаламмыт гусардыы бэргэһэлээх. Төбөтүн нөрүтэн дьиппиэнник туттубутунан киирэр кирилиэскэ чугаһаан эрэр. «Лаврушка!» диэн ыр дорҕооно былдьырдык саҥаран улаханнык киҥнээхтик бардьыгынаата. «Чэ, сыгынньахтаа, акаары, сыгынньахтыыбын эбээт» диир Лаврушка саҥата. «Ээ, тура охсубуккут дии» диэтэ Денисов хоско киирэн иһэн. «Өр буолла» диэтэ Ростов, от тиэйиитигэр сылдьыһа охсон кэллим. Матильда хотуну да көрдүм. «Көр эрэ, оттон мин бэҕэһээ ыт, бу ыт уолун курдук эһинним эбээт» диэн кыланна Денисов. Сор буолар эбит, сор эбит, эн бараргын кытта сүүйтэрбитинэн бардым. Эй, чэйдэ! Денисов мырдыччы туттан баран мичээрдээбит курдук ырдьайан кылгас бөҕө-таҕа тиистэрэ көһүннүлэр уонна икки илиитин кылгас тарбахтарынан хойуу баҕайы хара баттаҕын ойуур курдук адаарыҥнатан кэбистэ. Ити, ити күтэргэ офицер хос аата, миигин туох абааһыта тиэрдибитэ буолла дии-дии икки илиитинэн сүүһүн уонна сирэйин ньуххаммахтыыр, биир да хаартыны биири да биири да биэрбэтэ эбээт. Денисов уматыллыбыт хамсаны ылан ытыһынан бобо тутар уонна уота бырдаҥалыар диэри муостаҕа охсуолуу-охсуолуу хаһыытыыр. Сэмпэл биэрэр, пароль охсон ылар, сэмпэл биэрэр, пароль охсор. Кини уотун ыста, хамсатын алдьатан баран илгэн кэбистэ. Онтон тохтуу түһээт килбэлдьийбит хара хараҕынан Ростову көрүдьүөстүк көрөн кэбистэ. Сатаатар дьахталлар баар буолбатахтар, оттон манна арыгы иһэртэн атын киһи тугу да гынара суох, сотору кыргыһыы буолара буоллар. «Эй, ким кэллэ итиннэ?» диэтэ кини аан кэннигэр шпоранан кылырдаабыт ыарахан саппыкылаах киһи кэлэн тохтообутун уонна ытыктабыллаахтык көхсүн этиппитин истэн охсон «Вахмистр!» диэтэ Лаврушка. Денисов өссө күүскэ мырдыһынна. «Дьаабы!» диэн кэбиһээт хас да кыһыл көмүс манньыаттаах көһүлүөгү остуолга бырахта. «Ростов доҕоччуок, манна төһө хаалбытынан ааҕан бараҥҥын сыттык анныгар анньан кэбиһээр эрэ» диэн баран вахмистрга таҕыста. Ростов харчыны ылан эргэ уонна саҥа манньыаттары тоҕо эрэ тус-туһунан наардаталыы чөмөхтөөн баран аахпытынан барда. «Эй, Телянин дорообо, бэҕэһээ миигин тулуппатылар», Денисов саҥата атын хостон иһилиннэ. «Кимиэхэ? Быыковка, күтэргэ дуо?» «Билбитим», диэтэ атын тыҥкынас куолас уонна хоско поручик Телянин бэйэлэрин эскадроннарын офицера кыра уҥуохтаах киһи киирдэ. Ростов көһүлүөгү сыттык анныыр анньан кэбиһэн баран утары уунан турар сиигирбит кыракый илиини бобо тутан дорооболосто. Поход эрэ иннинэ Телянины туох эрэ иһин гвардияттан манна көһөрбүттэрэ. Полк иһигэр олус үчүгэйдик туттан сылдьарын үрдүнэн кинини таптаабат этилэр. Ордук Ростов бу офицертан туох да сылтаҕа суох сиргэнэрин кыайан туттуммат уонна ону кистээбэт этэ. «Дьэ, эдэр кавалерист мин грачигим эйиэхэ хайдах туһалыырый?» диэтэ ыалдьыт. Солбулла миинэр Грачик диэн аты Ростовка Телянин атыылаабыт. Бу поручик кэпсэтэр киһитин хараҕын хаһан да утары көрбөт этэ. Туора сиргэ баар ону-маны одууласпахтыы туран кэпсэтэр буолара. Бүгүн эн ааспыккын көрбүтүм эбээт. Чэ, син үчүгэй ат, диэтэ Ростов сэттэ мөһөөххө атыыласпыт ата сыанатын аҥарыгар да турбатын үрдүнэн. Хаҥас илии атаҕынан сүдьүҥнүүр буолла, диэн салгыы эттэ. Хаҥас илин атаҕынан. Туйаҕа хайыннаҕа, ол улахан буолбатах, ону хайдах туттарары мин эйиэхэ көрдөрүөм үөрэтиэм. Чэ көрдөрөөрү эрэ баһаалыста диэтэ Ростов. Көрдөрүөм, көрдөрүөм, ол кистэлэҥ буолбатах, оттон ат бэйэтин туһугар миэхэ махтанаар. Оччоҕо мин аты аҕалтарыам, диэтэ Ростов Телянинтан быыһана охсоору уонна атын аҕалтараары тахсан барда. Күүлэҕэ Денисов хамсалаах түүрүллэн олорон вахмистр тугу биллэрэрин иһиллиир Ростову көрөөт Денисов мырдыста түстэ уонна Телянин олорор хоһун диэки саннын үрдүнэн эрбэҕинэн ыйан баран сиргэммиттии дьик гынна. Ох, мин кинини олус сөбүлээбэппин диэтэ. Кини вахмистртан тардыммакка. Ростов, мин эмиэ сөбүлээбэппин да хайыахпыный диэбит курдук саннын ыгдах гыннарда уонна аты аҕаларга дьаһайаат Теляниҥҥа төнүннэ. Телянин хаалбытын курдук нэстик туттан кыракый маҥан илиилэрин имэриммэхтии олорор эбит. Маннык да киһи абааһы көрүөх сирэйдэрэ баар буолаллар эбээт дии санаабытынан киирдэ Ростов. Хайа ити аҕаларга соруйдуҥ дуу? диэтэ Челянин уонна туран аахайбаттык эргиллэн көрдө. Соруйан, чэ бэйэбит барыахха, мин Денисовтан бэҕэһээҥҥи бирикээс туһунан ыйытаары эрэ киирбитим. Туттуҥ дуо, Денисов? Өссө да тута иликпин, ханна бардыҥ? Бу эдэр киһини аны аты боккуоптуурга үөрэтиэхпин баҕарабын, диэтэ Челянин. Тахсаннар көньүүһүнэҕэ бардылар, ат туйаҕа хайдыбытын хайдах туттарары көрдөрөөт поручик баран хаалла. Ростов төннөн киириитигэр остуолга арыгылаах бытыылка уонна халбаһы баар буола охсубут. Денисев остуолга олорон кумааҕыга тугу эрэ суруйан хачыгыратан эрэр Ростов сирэйин диэки соҥуордук көрөн кэбистэ. Киниэхэ суруйабын. Суруйар куорсунун туппутунан остуолга тоҥонохтоон олорон суруйуон баҕарар суолун дөбөҥнүк кэпсиир түгэн көстүбүтүгэр үөрэн быһыылаах суругун ис хоһоонун Ростовка кэпсээбитинэн барда. «Көрөҕүн дуу, доҕоруом?» диир кини. «Таптаабат кэммитигэр биһиги утуйабыт, биһиги буор-сыыс оҕолоробут. Оттон таптаатыбыт да эн таҥараҕын, эн аан маҥнай айыллыы күнүн курдук ырааскын. Эмиэ ким кэллэ? Үүрэн кэбис, солом суох диэн хаһыытаата кини өрүү дьулайбакка чугаһаан кэлбит Лаврушкаҕа. Ким буолуой, бэйэҕит эппиккит дии, вахмистр харчыны ыла кэллэ. Денисов тугу эрэ хаһыытаары ыгылла түһэн баран тохтоото. Дьыала дьаабы диэн ботугураан ылла уонна Ростовтан ыйытта. Көһөлүөккэ төһө харчы баарый? Сэттэ саҥа уонна үс эргэ. Эх, дьаабы, дьэ тоҕо тураҕын? Киси бөҕө, аа, вахмистры ыыт эбээт! Денисов Лаврушкаҕа хаһытаата. Баһаалыста миигиттэн ыл Денисов, миэхэ баар эбээт, диэн Ростов кытаран баран бэйэм дьоммуттан иэс ыларбын сөбүлээбэппин, өрүү сөбүлээбэппин диэн киҥинэйдэ Денисов. Харчыны миигиттэн табаарыс табаарыстыы ылбатаххына эн миигин хомотуоҥ, миэхэ кырдьык баар эбээт диэтэ эмиэ Ростов. Суох, кэбис. Уонна Денисов сыттык анныттан көһүлүөгүн ылаары кырабаатыгар тиийдэ. Эн ханна уурбуккунуй Ростов? Аллараа сыттык анныгар. Суох дии. Денисов икки сыттыгы сиргэ бырахта, көһүлүөк суох. Дьэ дьикти, тохтоо, сиргэ түһэрбитиҥ буолаарай, Ростов сыттыктарын биирдии ылан сахсыйталаата. Онтон суорҕаны ылан сахсыйда, көһүлүөк мэлийдэ. Умнубутум буолуо дуо? Суох, мин өссө эйигин туох эрэ кылаат курдук харчытын сыттыгар анныгар уктар дии санаабытым, диэтэ Ростов. Көһүлүөгү манна уурбутум дии, ханнаный? диэтэ Лаврушкаҕа. Мин киирбэтэҕим уурбут сиргитигэр баара буолуо. Суох дии. Эһиги мэлдьи итинниккит, ханна эмэ быраҕан баран умнан кэбиһэҕит, сиэптэргитин көрүнүҥ. Суох, кылаат туһунан санаабатаҕым буоллар, баҕар умнуом этэ. Манна уурбуппун өйдүүбүн эбээт, диэтэ Ростов. Лавруша орон таҥаһын бүтүннүү чүөччэйдэ, орон аннын, остуол аннын көрүөлээтэ, онтон хоһу бүтүннүү чүүччэйэн баран хос ортотугар турунан кэбистэ. Денисов саҥата суох Лаврушка хас хамсаныытын одуулаһан олорон баран Лаврушка дьиибэргээн илиилэрин нэлэппитигэр Ростовка эргилиннэ. Ростов, эн оскуола оҕотун курдук буолу Денисов одууласпытын билэн Ростов көрө түһээт эмиэ умса көрөн кэбистэ. Ханна эрэ хабарҕатын аллараа өттүгэр хаайтара сылдьыбыт хаана бүтүннүү сирэйигэр хараҕар ыгыллан тахсарга дылы гынна, тыына хаайтаран барда. Поручиктан уонна эйигиттэн бэйэҕиттэн атын киһи хоско сылдьыбатах даҕаны. Манна ханна эрэ баара буолуо, диэтэ Лавруша. Чэ, абааһы куукулата хамсаамахтаа, көрдөө диэн эмискэччи кылана түстэ Денисов уонна охсуох курдук лакейга ыстанан тиийдэ. Күһүлүөгү баар гымматаххына дэлби таһыйыам, барыгытын таһыйталыам. Ростов Денисовы халты көрөн туран курткатын тимэхтэннэ, саабалатын иилиннэ, хортууһун кэттэ. Көһүлүөгү баар гын диибин мин эйиэхэ диэн Кыламмытынан Денисов денщигин санныттан харбаан ылан истиэнэҕэ анньыалаата. Денисов тыытыма кинини ким ылбытын мин билэбин, Ростов ааҥҥа тиийэн умса көрөн турда. Денисов тохтоон толкуйдуу түһэн баран кими таайтаран этэрин өйдөөн Быһыылаах Ростову илиититтэн харбаан ылла. Солуута суох лахсыйыма, Денисов кылана түстэ моонньун уонна сүүһүн тымырдара быа курдук күүрбүтүнэн «Иирбиккин быһыылаах диибин, мин эйиэхэ, итини мин эйиэхэ көҥүллүөм суоҕа, көһүлүөк манна баар, ити түөкүн тириитин хастыы хастаан биэриэм да баар гыннаттарыам. Ким ылбытын мин билэбин, диэн Ростов титирэстээбит куолаһынан иккиһин эттэ уонна ааҥҥа барда. Бара да сорунума диэтим мин эйиэхэ, Денисов тохтотоору ыстанан тиийдэ. Ростов илиитин мүччү тардан ылла уонна саамай улахан өстөөҕө Денисов буоларын курдук кытаанахтык супту көрөн турда. «Тугу саҥараргын өйдүүгүн дуо?» диэтэ кини титирэстээбит куолаһынан. «Хоско мин эрэ сылдьыбытым, онон мин этэрим курдук буолбатаҕына оччоҕо» кини кыайан ситэ саҥарбакка таһырдьа ыстанан хаалла. «Эй, хабааһы сиэтин эйигин, эһигини барагытын даҕаны» диэн кэнниттэн Денисов хаһыытаабытынан эрэ иһиттэ. Телянин олорор дьиэтигэр Ростов тиийдэ. Тойон дьиэтигэр суох штабка барбыта, диэтэ Телянин денщигэ. Туох эмэ баар буолла дуу диэн салгыы эттэ денщик. Ростов өрөкүйбүт дьүһүнүн дьиибэргии көрөн суох бэйэм кыратык баттаспатыҥ диэтэ денщик. Штаб Зельцинектэн үс биэрэстэлээх сиргэ баара Ростов дьиэтигэр таарыйбакка атын ылан штабка барда. Штаб турар дэриэбинэтигэр офицердар сылдьар трактирдара баара. Ростов ох ол трактирга тиийэн киирэр аан кирилиэһигэр кирилиэһи Тилянин ата турарын көрдө. Трактир иккис хоһугар поручик сосисканы кытта биир иһит арыгылаах олорор эбит. «Аа, эн эмиэ кэллиҥ дуо, эдэр киһи?» диир кини хаастарын үрдүктүк өрө дэбдэс гыннара мичээрдээбитинэн. «Ээ, диир Ростов ити тылы улахан эрэйинэн эппит курдук уонна нөҥүө остуолга олорунан кэбиһэр. Иккиэн саҥарбаттар. Хоско икки ньиэмэһи кытта биир нуучча офицера олороллор, ким да саҥарбат, арай быһахтар тэриэлкэлэри тыаһаталлара уонна поручик аһаан чамырҕатара иһиллэр. Телянин аһаан бүтэн сиэбиттэн икки бүк тутуллар көһүлүөгү таһаарар, өрө кэдэспит кыра маҥан тарбахтарынан көһүлүөк тиэрбэстэрин кэҥэтэн кыһыл көмүс харчыны ылан хааһын тэрбэччи туттубутунан хамначчыкка биэрэр. «Баһаалыста түргэнник» диир кини. Саҥа кыһыл көмүс манньыат Ростов туран Теляниҥҥа ыкса тиийэр. «Көһүлүөгү көрүүм эрэ» диир кини арычча иһиллэр гына аргыый аҕай. Телянин харахтара сүүрэлии түһэллэр да хаастан өрө дэппитин кубулуппакка туран көһүлүөгү биэрэр. «Даа, үчүгэйкээн көһүлүөк, даа-даа» диэтэ кини уонна эмискэччи кубарыс гына түстэ. «Көр эрэ, эдэр киһи» диэтэ, онтон салгыы. Ростов көһүлүөгү ылан көрдө, онтон көһүлүөк иһигэр баар хаччыны көрдө, онтон Телянины бэйэтин көрдө, поручик куолутунан тулатын көрүммэхтиир, эмискэччи олус бэһиэлэй буолан хаалбыкка дылы гынар. Венаҕа тиийдэхпитинэ барытын онно хаалларыам, оттон бу куһаҕан куораттар дуомнарыгар киһи харчыны да туттуох буолбатах. Чэ, аҕал эрэ, эдэр киһи, мин барыам этэ. Ростов саҥарбатаам. Оттон эн Эмиэ аһыы кэллиҥ ини, син үчүгэйдик аһаталлар, диэн Челянин салгыы саҥарар. Аҕал эрэ, кини илиитин уунан көһүлүөгү харбаата, Ростов ыытан кэбистэ. Челянин көһүлүөгү ылан рейтузатын сиэбигэр уктубутунан барда. Хаастара улахаҥҥа уурбатах быһыынан өрө сыҕалынан таҕыстылар, айаҕын кыратык аста, «Да-да, мин бэйэм көһүлүөкпүн бэйэм сиэппэр уктабын, ол судургу суолунуоха ким да кыһаллыа суохтаах диэбит курдук туттан кэбистэ. Туох баарый эдэр киһи диэн баран үөһээ тыынан кэбистэ уонна өрө сыҕаллыбыт хаастарын аннынан Ростов, Ростов хараҕын көрө охсон ылла. Электричество кыымын курдук түргэн туох эрэ сырдык Телянин хараҕыттан Ростов хараҕар охсуллан баран чыпчылыйыах иннинэ төттөрү-төттөрү өссө төттөрү бара охсон хаалла. Кэл эрэ манна диэтэ Ростов Телянины илиититтэн харбаан ылаат күүһүн нэн кэриэтэ түннүккэ дьулурутан илдьэн кулгааҕар ботугураата: «Ити Денисов харчыта, эн ылбыккын». «Туохтаа? Тугу диигин? Хайдах ити курдук саҥараҕын туохтаа?» диэмэхтии түстэ Челянин. Ох, ол тыллар дьулайан ыксаан, бырастыы гынарга көрдөһө сатаан этэр курдук иһилиннилэр. Ростов ол куолас дорҕоонун истээт ыар мунаарыыттан чэпчии түстэ, кини үөрэн кэллэ, ону тэҥинэн аттыгар тура сордооҕу аһына санаата. Ол да буоллар саҕаламмыт суол уһугар тиэрдэригэр тиийдэ. Манна дьоннор бааллар, кинилэр хайдах саныахтарын таҥара билэр, диэн кигинэйбитинэн Челянин хортууһун ылан кураанах хос диэки барда. Быһаарсыахха наада. Мин итини билэбин, мин итини дакаастыаҕым, диэтэ Ростов. Мин Челянин куттанан кубарыйан хаалбыт сирэйин быччыҥнара бары титирэстилэр, харахтара эмиэ Ростов сирэйин көрбөккө умса көрөн тураннар сүүрэлэҥнэстилэр, сапсыйбахтыыра иһилин, сыҥсыйбахтыыра иһилиннэ. Граф, эдэр киһини харыстаа, сордоох харчы бу баар, ыл, харчыны остуолга бырахта. Мин аҕам кырдьаҕас Ийэлээхпин. Ростов Телянин хараҕын тумна көрөн туран харчыны ылла уонна биир да тылы саҥарбакка эрэ хостон тахсыбытынан барда. Онтон ааҥҥа тиийээт төттөрү кэллэ. Айыым таҥарам диэтэ кини хараҕа уутуйан туран хайдах итинник дьаабыламмытыҥ буолуой? Граф диэбитинэн Телянин юнкергэ чугаһаан кэллэ. Таарыйыма диэбитинэн Ростов халбарыйа оҕуста. Кыһаллыбат буоллаххына бу харчыны ыл. Кыһаллыбыт. Харчыны илгэн кэбиһэн баран трактиртан сүүрэн таҕыста. Бэһис. Ол күн киэһээтигэр Денисов квартиратыгар эскадрон офицердарын умуннаах кэпсэтиилэрэ буолла. Оттон мин эйиэхэ этэбин Ростов, пол командирыгар буруйгун билиниэх тустааххын диир олус долгуйан кып-кыһыл буолан турар Ростовка маҥхайан эрэр баттахтаах, өлгөм бытыктаах уонна мыччырыттыбыт томороон сирэйдээх үрдүк уҥуохтаах штаб-ротмистр. Штаб-ротмистр Кирстин чаас дьыалатыгар икки төгүл көннөрү саллаакка түһэриллэн, түһэриллэн баран икки төгүл үтүөтүнэн төттөрү үрдээбит киһи. Мин кимиэхэ да сымыйанан этэҕин дэттэриэм суоҕа диэн кылана түстэ Ростов. Кини миигин сымыйанан этэҕин диэбитигэр бэйэтин сымыйалыыгын диэбитим. Ол онон оннук хаалыаҕа. Баҕар күн да аайы дьуһуурустубаҕа анаатын, хаайыыга да олортун, ким да миигин Көрдөһүннэриэ суоҕа, пол командирын быһыытынан кини миигин кытта дуйаллаһарын бэйэтигэр сөбө суоҕунан ааҕар буоллаҕына оччоҕо. «Эн тохтоо, кырдьаҕас, мин эдэрбин иһит эрэ» диэн бааҕынаата штаб ротмистр уонна уһун бытыгын аргыый имэринэн кэбистэ. Атын офицердар баалларына офицер уорда диэн пол командирыгар этэ сылдьаҕын. Атын офицердар баалларыгар кэпсэтии буолбутугар мин буруйум суох. Баҕар кинилэр баалларына этиэ суоҕум эбитэ буолуо да мин дипломат буолбатахпын. Манна судургу буолуо диэн гусар буолбутум, оттон кини миигин сымыйалыыгын диэтэ. Оччоҕо дуэльга ыҥырарбын ылыннын. Ити барыта сөп. Ким да эйигин куттаҕас диэбэт, ол туһа туспа. Бу Денисовтан да ыйыт. Юнкер пол командирын дуйарга ыҥырбыта диэн ханна баар суолуй? Денисов бытыгын ытырбытынан дьиппинийэн олорон иһиллиир. Ити кэпсэтиигэ кыттыан баҕарбат быһыылаах. Штаб ротмистр ыйытыытыгар оннук суот диэн илгистэн кэбистэ. Пол командирыгар ол сидьиҥ быһыыны эн офицердар баалларыгар этэҕин диир штаб ротмистр Богданович пол командирын Богданович диэн ааттыыллара эйигин тохтотор. Тохтоппот сымыйанан этэҕин диир. Чэ сөп, эн киниэхэ солуута суох суоллары эттиҥ, онон буруйу билинэн кэбиһиэххэ наада. Туох да иһин билиниэм суоҕа, Ростов хаһыытыы түстэ. Эйигиттэн мин итини күүппэтэҕим диэтэ штаб ротмистр боччумнаахтык тыйыстык. Билиниэххин баҕарбаккын да, эн киниэхэ эрэ да буолбатах, пол бүтүннүүтүгэр биһиэхэ барыбытыгар эргиччи буруйдааххын. Эргитэ санаабаккын, итини хайдах гынар туһунан сөбүлэспэккин, ылаҕын да офицердар ортолоругар быһа хап гыннаран кэбиһэҕин. Пол командира аны хайыаҕай? Офицеры суукка биэрэн полк бүтүннүү киртийэр дуо? Биир чиччик туһугар полк бүтүннүү саакка киирэр дуо? Эн санааҕар ол сөп дуо? Оттон биһиги ону атыннык өйдүүбүт. Эйигин сымыйанан этэҕин диэбитэ. Богданович маладьыас, бөрүкүтэ суох буолуо да, бэйэҥ киирэн биэрдэҕиҥ дии эбээт кырдьаҕас. Билигин дьыаланы мүлүрүтэн кэбиһээри гыналларын, эн туох эрэ ордуо санааттан көрдөһүөххүн баҕарбаккын. Барытын кэпсээн биэрээри гынаҕын. Дьуһуурунайдыы түһэргин кырдьаҕас, көнө офицерга буруйу билинэн кэбиһэргин кэрэйэҕин. Ханныгын да иһин Богданич чиэһинэй, хорсун кырдьаҕас полковник. Онно өһүргэнэҕин, оттон полк бүтүннүү киртийэрин кэрэйбэккин. Штаб ротмистр куолаһа титирэстээн барда. Эн полка аайы саҥардыы кэлбитиҥ. Бүгүн маннаҕын сарсын адъютантик буола охсоҥҥун ханна эмэ баран хаалыаҥ. Павлоградскай офицердар ортолоругар уоруйахтар бааллар диир буолалларыгар силлээн эрдэҕиҥ дии. Оттон биһиэхэ оннук буолбатах эбээт. Оннук буолбат дуо, Денисов? Син биир буолбатах биһиэхэ. Да. Денисов саҥата суох хамсаабакка олорон килбэлдьигэс хара харахтарынан дөрүн-дөрүн Ростов диэки көрбөхтөөн кэбиһэр. Эйиэхэ ордук санааҥ ордук күндү. Буруйгун билинэргин улахаҥҥа уураҕын. Штаб ротмистр салгыы саҥара. Оттон биһиги оҕонньоттор манна улааппыт таҥара биэрдэҕинэ бу полк иһигэр өлөр даҕаны дьон бэл полк чиэһин улаханнык саныыбыт. Богданич да ону билэн сылдьар. Ол улахан ол биһиэхэ кырдьаҕас. Оттон эн туттунуҥ куһаҕан, олус куһаҕан. Өһүргэн да өһүргэнимэ. Мин хаһан да кырдьыгы этэ туруом. Куһаҕан. Уонна штаб ротмистр туран Ростовтан түҥнэри хайыһан кэбистэ. Ити кырдьык үөдэн сиэтин Денисов хаһыытаабытын ойон турда. Чэ, Ростов, чэ! Ростов кытаран да хааллар кубарыйа да охсор офицердары хардарыта көрбөхтүү суох тойоттор суох мин олус өйдүүбүн эһиги миигин алҕас ити курдук саныыгыт мин мин чааһым мин полк чиэһигэр оттон хайдах. Мин ону дьыаланан көрдөрүөм. Миэхэ знамя чиэһэ, чэ ханныгын да иһин кырдьык буруйдаахпын. Икки хараҕа уунан туолла. Мин буруйдаахпын, эргиччи буруйдаахпын. Чэ ити кэннэ өссө хайыамый? Дьэ ити сөп, граф, диэн хаһытаабытынан штаб ротмистр эргиллэ түстэ уонна улахан баҕайы ытыһынан санныга оҕуста. Бу үчүгэй баҕайы уолчаан диибин эбээт, мин эйиэхэ, Денисов ордоотоото. Дьэ ити сөп, граф, диэн иккиһин эттэ штаб ротмистр билиниитин туһугар титулун ааттаабыт курдук. Бараҥҥын буруйгун билинэн кэбис, ваше сиятельство даст. Тойоттоор, барытын оҥоруом, ким да миигиттэн биир түктэри тылы истиэ суоҕа, диэмэхтээтэ Ростов. Ростов уйадыйбыт куолаһынан. Ол гынан баран, буруйдаахпын диэн көрдөһүөм суоҕа. Таҥара баарына, ону оҥоруом суоҕа, хайаан даҕаны. Кыра оҕоҕо дылы хайдах буруй билинэ бырастыы гынарга көрдөһө сылдьыахпыный? Денисов көрө түстэ. Бэйэҕэр куһаҕан буолуо, Богданич өһүөннээх өһөскөр түбэһиэҥ, диэтэ Кирстин. Таҥара баарына өһөспөр буолбатах, ону мин хайдах өйдүүрбүн эһиэхэ сатаан быһарбаппын, кыайбаппын. Чэ, бэйэҥ көҥүлүн диэтэ штаб-ротмистр. Ол баҕайы бэйэтэ ханна түспүтэй диэн Денисовтан ыйытта. Ыалдьыбыт ааттанна сарсын бирикээһинэн уһуларга эттилэр, диэн ситэрэн эттэ Денисов. Туспа ыарыы ити. Ити быһыыны онтон атыннык быһаарыахха сатаммат. Ыалдьыбыта дуу, суоҕа дуу, аны мин харахпар көстөр күннээх буоллаҕына өлөрөн кэбиһиэм диэн дьулааннык кылана түстэ Денисов. Хоско Жирков киирдэ. Эн манна хайдах кэллиҥ дэһэ түстүлэр офицердар киниэхэ. Поход буолар тойоттоор, маак армиятыныын билиэн бэриммит букатын. Сымыйаҥ! Бэйэм көрдүм. Хайдах? Мааҕы тыыннаахтыы көрдүҥ дуо? Илиилэри, атахтары. Поход, поход, итинник солуну аҕалбытын иһин киниэхэ бытыылката туруоруохха. Эн хайдах манна баар буолан хааллыҥ? Эмиэ полкабар төттөрү үүрдүлэр. Маак абааһы туһуттан Австрия генерала үҥсүбүт. Мин кинини маак кэлбитинэн эҕэрдэлээбитим. Ростов, эн хайдах баанньыктан тахсыбыт курдук буоллуҥ? Манна биһиэхэ хааһы бөҕө буолбута иккис күнэ. Полк адьютана киирдэ, Жирков аҕалбыт сонунун чиҥэтэн биэрдэ, сарсын мантан хоҥнорго этиллибит. Поход тойоттоор, чэ таҥараҕа махтал, манна олус олорон хааллыбыт. Алтыс. Алтыс. Кутузов Вена диэки чугуйда. Инна өрүс Браунауга уонна Трауна өрүс Линцеҕэ муосталарын үрэйтэлээн ааста. Алтынньы 25 күнүгэр нуучча сэриилэрэ Энс өрүһү туораатылар, нуучча обуостара артиллерията уонна сэриилэрин колонналара күн ортотун саҕана муоста икки өттүнэн субуллан куораты туораан истилэр. Сылаас күһүҥҥү ардахтаах күн этэ. Муостаны көмүскүүр нуучча батареялара турбут үрдэллэриттэн киэҥ сир нэлэһийэн көстөрө. Ардыгар ол сир кэлти түһэр ардах курдаттыы көстөр чараас быыһынан тардына охсон кэбиһэр, ардыгар тэнийэ охсон ылар да, күн уотугар лааҕынан килэриччи сотуллубут курдук килбэлдьиспит араас дьиэлэр уоттар ыраахха диэри чуолкайдык көстөн кэлэллэр. Үрүҥ дьиэлэрдээх уонна кыһыл хоруобуйалаах собордаах уонна нуучча сэриилэрэ туораан халҕаһалыы устан эрэр муосталаах кыра куората атах анныгар көстөн турар этэ. Дунай эргииригэр уу сэптэрэ да, арыы сир да Энс Дунайга түһэр уутунан эргиллибит парк тыалаах былыргы замок дыбарыас да көстөллөр. Дьикти ыраахха диэри чэлгийэ көҕөрөн бара турар төбөлөөх, бэс тыаны бүрүммүт, көҕөрүмтүйэ суһуктуйар аппалардаах Таас хайа эркиннээх Дунай хаҥас кытыла көстөр. Ким да сылдьыбатаҕын курдук көҥүл үүммүт бэс тыа иһиттэн быган турар манастыыр башнялара көстөллөр уонна ыраах инники хайа үрдүгэр Энс уҥуоргу өттүгэр өстөөх аттаахтара төттөрү-таары сүүрдэллэр. Орудиелар быыстарыгар үрдүк сиргэ арьергард начальнига генерал арыаллыыр офицерыныын турбанан сири-уоту одуулаһан инники тураллар. Арыы кэнники кылаабынай командующай арьергарга ыыппыт киһитэ Несвицкэй орудие уоһун уһугар олорор. Несвицкэйи кытта кэлиспит казак кыра суумканы уонна билээгэни аҕалан биэрбитигэр Несвицкэй офицердары бэрэскинэн уонна дьиҥнээх доппелькюмелинэн күндүлүүр. Офицердар сорохторо тобуктаан, сорохторо инчэҕэй окко туроктар курдук атахтарын халаачыктыы туттан олорон кинини үөрэ-көтө тулалаабыттар. Да, манна замок туттубут Австрия княһа акаарыта суох киһи эбитэ буолуо. Ааттаах сир эбит, эһиги тоҕо аһаан-сиэн испэккит тойоттоор, диир Несвицкэй. Дириҥник махтанабын, князь, диир биир офицер. Штабтан кэлбит бөдөҥ чиновнигы кытта астына кэпсэтэр быһыынан олус үтүө сир биһиги парк тыатын саҕатынан аастыбыт икки табаны көрдүбүт дьиэтэ да дьикти үчүгэй. Көр эрэ князь, атын офицер өссө биир бэрэскини ылыан олус баҕарар эрээри бэккиһээн сири-уоту эргиччи көрүөлээбитэ буола олорон көр эрэ биһиги сатыы сэриибит онно тиийэ оҕуста дии ол онно дэриэбинэ улаҕатыгар хонууга үс киһи тугу эрэ илдьэ бардылар ити дыбарыаһы сахсыйаллара буолуо диэтэ ону чахчы сөбүлүүр быһынан бука бука диэтэ Несвицкэй суох мин туохтааҕар да ордук баҕарыам этэ диэн кини салгыы саҥаран барар сиигирбит кэрэ айаҕар бэрэскиини ыстаабытынан онно баран киирэргэ хайа үрдүгэр баар башнялардаах манастыыры ыйда мичээрдээн кэбистэ харахтара кыараҕастыйан бараннар тырымнаһа түстүлэр үчүгэй буолуо этэ эбээт тойоттоор офицердар күлсэн ньиргистилэр манаах хотуттары куттаталыы түспүт киһи эдэркээн итальянкалар бааллар үһү дииллэр олоҕун биэс сылын да биэриэм этэ Тэһийбэттэрэ да буолуо эбээт кинилэр, диэтэ күлэ түһээт биир ордук хоодуот офицер. Ити кэмҥэ арыаллааһын офицера инники туран генералга тугу эрэ ыйар, генерал көрөр турбанан одуулаһар, чэ соннук, чэ оннук диир генерал киҥнээхтик уонна турбатын хараҕыттан арааран саннын ыгдаччы тутта охсор, чэ оннук Соннук, билигин туоруур сири ытыалыахтара, тоҕо онно бытаараллара эбитэ буолла. Уҥуор өстөөх уонна кини батареята көннөрү харахха да көстөр. Батарея иһиттэн үүт маҥан буруо субурус гынна, буруо кэнниттэн ыраах эстэр тыас иһилиннэ, туоруур сиргэ биһиги сэриилэрбит тиэтэйэн адаарыҥнаһа түстүлэр. Несвицкэй сахсыммытынан туран кэллэ уонна мичээрдээбитинэн генералга тиийдэ. «Аһыан эбитэ буолаарай, ваше превосходительство» диэтэ кини. «Дьыала бөрүкүтэ суох» диэтэ генерал киниэхэ хоруйдаабакка эрэ. «Биһиэннэрэ бытаардылыр». «Баран кэлиэххэ дуу, ваше превосходительство» диэтэ Несвицкэй. «Да, баран кэл эрэ, баһаалыста» диэтэ генерал. Урут биирдэ сиһилии бирикээстэммит суолу иккиһин хатылаан туран, Гусардар тиһэххэ туораан бараннар мин бирикээстээбитим курдук муостаны уматан кэбистиннэр уонна муостаҕа баар уйар матырыйааллары өссө көрдүннэр. Саамай сөп диэтэ Несвицкэй. Кини аттаах казаҕа хаһыытаан ыҥырда, кыра суумканы уонна билээгэни хомуйарга эттэ уонна ыарахан бэйэтин чэпчэкитик ыҥыырга өрө быраҕынан кэбистэ. Манаах хотуттар барахсаттарга кырдьык сылдьан кэлиим, диэтэ кини мичээрдээбитин көрөн турар офицердарга уонна бүгүллэҥнээбит ыллык суолунан хайаны таҥнары айанныы турда. «Чэ эрэ, капитан, ханна тиэрдэрэбит? Ньиргит эрэ», диэтэ генерал артиллеристка. «Саатыы түс, бу чуумпуга». «Прислуга, орудиеларга!» диэн офицер командалаата да кутааларга олорор артиллеристар сүүрэн тиийэннэр орудиелары иитэлии оҕустулар. «Маҥнайгы!» диэн команда иһилиннэ. Маҥнайгы нүөмэр имигэстик туора ойон биэрдэ, тимир тыаһынан дөйүтэн орудие ньиргийэ түстэ да, хайа анныгар баар биһиги сэриилэрбитин барыларын үрдүлэринэн иһийбитинэн көтөн ааспыт граната өстөөххө ыраах тиийбэккэ түспүт сирин буруонан көрдөрөн дэлби ыстанна. Ол тыаска саллааттар уонна офицердар сирэйдэрэ сэргэхсийэ түстэ, бары ойон тураннар биһиги сэриилэрбит аллараа хамсыыллара уонна инники чугаһаан иһэр өстөөх хамсыыра барыта ытыска уурбут курдук көстөрүн одууласпытынан бардылар. Ити кэмҥэ былыт улаҕатыттан күн тахсан ити соҕотох эстии бэртээхэй тыаһа уонна сырдык күн күлүмүрдүүрэ бииргэ холбононнор холбоһоннор сэргэх уонна көхтөөх санааны көбүттүлэр. Сэттис. Муоста үрдүнэн өстөөх икки дьаадырата иһиирэн ааста да муостаҕа ыгыта симсиһэн симсиһи буолбутунан барда. Муоста ортотугар аттан түһэн баран суон бэйэтэ муоста бүүрүгэр ыга анньыллан кинээс Несвицкэй турар. Аҕыйах хаамыы кэннигэр икки аты тэһиинниириттэн тэһииннэриттэн тутан турар казаҕын диэки күлбүтүнэн эргиллэн көрөр. Князь Несвицкэй иннин диэки халбарыйаары гыннар эрэ саллааттар уонна повозкалар эмиэ муоста бүүрүгэр ыксара анньан кэбиһэллэр. Кини мичээрдииртэн атыны тугу да гынар кыаҕа суох буолан хаалар. «Эй, дьэ быраатым барахсан» диир казак көлүөһэлэр уонна аттар ыксаларыгар ыгыта симсибит дьону үтүрүйэн киирэн иһэр Фурштадтскай саллаакка дьэ киһигин дии тохтуу түспэт бэйэҥ буоллаҕа генерал ааһыахтааҕын көрөҕүн эбээт оттон Фурштадт генерал аатыгар кыһаммакка суолу бүөлээбит саллааттарга хаһыытыр эй биир дойдулаахтарым хаҥас диэки саҕаллыҥ тохтоо. Биир дойдулаахтара буоллаҕына санныларынан ыксан, ыстыыктарынан хатыйсан биир күрүс сомоҕо буолан муостанан тохтоло суох дохкулдьуһан долгулдьуһан иһэллэр. Муоста бүүрүгүн үрдүнэн өҥөйөн князь Несвицкай аллараа диэки көрбүтэ Энс өрүс куугунас тыастаах түргэн намыһах долгуннара муоста маҥаналарын аттыгар өрүллэтэлии дьэрэлиһэн үтүрүһэ үүрсэн иһэллэр. Муостаны көрбүтэ эмиэ оннук биир дэхси тыыннаах долгуннар, саллааттар күөгэлдьиһэллэр, кутастар, хаалаах киривердэр, ранецтар, ыстыыктар, уһун саалар уонна киривердэр анныларынан кэлит имнээх уостубат иэдэстээх кыһамньыта суох сылайбыт көрүҥнээх сирэйдэр уонна муоста хаптаһыннарыгар мэһиллибит сыстаҥнас бадарааҥҥа адаарыҥнаһа хамсыыр атахтар. Ардыга саллааттар биир күрүс долгуннарын быыһыгар Энс үөрэх долгуннарыгар үрүҥ күүгэн бырдаҥатан бырдаҥатын курдук плащтаах саллааттартан туспа көрүҥнээх офицер кыбылла-кыбылла баран иһэр буолар. Арыт өрүскэ эргичиҥнээн иһэр мас сыыһын курдук саллааттар долгуннарыгар охсуллан сатыы гусар денщик эбэтэр олохтоох киһи муостаны муостанан дьулуруйа турар арыт өрүскэ устан иһэр дүлүҥ курдук рота дуу офицер дуу толору тиэйиилээх тирии бүрүөһүннээх повозката дьон быыһынан муостанан устар. Быһыты тоҕу көппүт уу курдук дии, өссө төһө элбэх иһэрий диир казак кыаҕын ылларан тохтоон хаалан баран. Мэлийиэн буолуоҕун биир киһи тиийбэт, чугаһынан ааһан эрэр хайдыбыт синиэллээх көрдөөх саллаат хараҕынан имнэнээт саҥара охсоот сүтэр, кини кэнниттэн атын кырдьаҕас саллаат иһэр. Дьэ аны кини Кини диэн өстөөх, билигин муостаны уотунан уматан лигийэрэ буолуо, оччоҕо тарбанаргын да умнуоҥ диэн табаарыһыгар туһаайан кырдьаҕас саллаат дьэбирдик саҥарар. Ол саллаат эмиэ ааһар, кини кэнниттэн атын саллаат повозкаҕа олорон иһэр. Куллукабын уонна аспыт хан Куллукаба ханна аспытым буолла абааһы диир денщик уону сүүрэн иһэн повозка кэннин харбыалыыр. Повозканы кытта ол киһи эмиэ ааһар. Кини кэнниттэн кыратык испит быһыылаах, көрдөөх саллааттар ааһаллар. Дьэ, кини үтүө киһи барахсан саа уллуҥаҕынан кинини тиискэ биэрэн чаҕылыннарда эбээт, синиэрин үрдүктүк бүрдэммит биир саллаат илиитин киэҥник дайбаан иһэн үөрэ-көтө кэпсиир. Көр эрэ дьэ ол минньигэс ветчина диэбитинэн атын саллаат күлэн алларастыыр. Кинилэр эмиэ аастылар, кими тиискэ охсубуттарын уонна ветчина кимиэхэ сыһыаннааҕын Несвицкэй өйдөөбөккө хаалла. Дьэ, ыксыыллар, кини тымныыны ыытта да барыбытын быһыахтара дии санаабытынан бараҕын диэн унтер-офицер киҥнээхтик хомуруйа саҥара. Дьэ, убайкаам, аттыбынан дьаадара куугунаан ааста да мин дөйөн хааллым диир олус киэҥ айахтаах эдэр саллаат күлэрин арыычча туттунан иһэн кырдьык таҥара бааны олус да куттанным эбээт алдьархай диир ол саллаат куттаммытынан киһиргиир курдук ол саллаат эмиэ ааста кини кэнниттэн маныаха диэри көстө илик дьиибэ повозка иһэр бүтүн дьиэни Тиэйиммит курдук улахан икки ааттардар ньиэмэс форшпана этэ ол. Ньиэмэс илдьэ иһэр форшпанын кэннигэр улахан баҕайы сириннээх, үчүгэй дьүһүннээх эриэн ынах холбонон иһэр, көтөххө сылдьар оҕолоох дьахтар бэриинэҕэ олорор биир эмээхсин уонна кытара тэтэрбит чэгиэн дьүһүннээх ньиэмэс кыыһа олорон иһэллэр. Ити көһөр олохтоох дьону оһуобай көҥүллээһин быһыытынан аһарбыттар быһыылаах саллааттар барыларын харахтара ол дьахталларга хатанна хардыытын хардыыттан хардыы сыҕарыйан повозка ааһыар диэри саллааттар ол икки дьахтар эрэ дьахтар эрэ туһунан кэпсэттилэр. Ол дьахтар туһунан бөрүкүтэ суох биир санаа мичээрэ барыларын сирэйдэригэр өтө көһүннэ. Көр эрэ бу халбаһы эмиэ баран эрэр дии. Ийэҕин атыылаа эрэ диэн атын саллаат тылын тиһэх сүһүөҕүн ордук чиҥэтэн этэр умсары көрөн баран кыыһыран уонна куттанан киэҥ-киэҥник хардыылаталаан иһэр ньиэмэскэ киэргэммитин көрүөҥ этэ бу абааһылары Федотов эн кинилэргэ олороруҥ эбитэ буоллар итиччэни көрдүм ини быраат ханна бардыгыт пехота офицера яблоко сииһэн эмиэ сонньуйа туттубутунан үчүгэй кыыһы одуулаһа-одуулаһа ыйытар ньиэмэс өйдөөбөтүн көрдөрөөрү хараҕын симэн кэбиһэр. Сөбүлүүр буоллаххына ыл диэбитинэн кыыска офицер яблоко уунна. Кыыс мичээрдии түһээт ылла, Несвицкэй эмиэ муостаҕа иһэр дьоннор барыларын курдук дьахталлар ааһыахтарыгар диэри хараҕын араарбакка одууласта. Кинилэр ааспыттарын кэннэ эмиэ оннук саллааттар эмиэ оннук кэпсэтиилээх истилэр, онтон тиһэҕэр бары тохтоон хааллылар. Элбэхтик буоларын курдук муостаттан түһүүгэ рота повозкатын аттара чугуруҥнаһаннар, дьон бары тохтуулларыгар тиийдилэр. Тоҕо тохтоотулар, бэрээдэк суох дэһэллэр саллааттар. Тоҕо ытаҕын, абааһы, аргыый буолуоххун Кини муостаны уматтаҕына өлүү онно буолуо, көр, офицеры ыга анньан кэбиспиттэр дии диэн тохтоон хаалбыт дьон иннин диэки үтүрүспүтүнэн онтон-мантан саҥарсаллар, хардарыта көрсүмэхтээн кэбиһэллэр. Муоста аннынан Энс өрүс уутун көрөн иһэн Несвискэй туох эрэ саҥа дорҕоон түргэнник чугаһаан иһэрин, туох эрэ улахан кэлэн тоҕо эрэ ууга бүтэйдик охсуллубутун иһиттэ. Ити далайдаан көр эрэ, чугас турар саллаат тыас диэки хайыһа түһээт тыйыстык этэн кэбистэ. Түргэнник ыытаары сэргэхситэр диэтэ атын саллаат ыксаабат, ыксаабыттык. Дьон эмиэ хоҥуннулар, Несвицкэй ол дьаадара кэлэн түспүтүн өйдөөтө. «Эй, казах, аты аҕал!» диэтэ кини. «Онтон эһиги халбарыйыҥ, халбарыйыҥ, суолу!» Эрэйинэн атыгар тиийдэ, хаһыытыырын уураппакка иннин диэки сыҕарыйда, киниэхэ суох киниэхэ суол биэрээри саллааттар ыксаһа сатаатылар да эмиэ ыга анньан кэбистилэр, атаҕын быһа үктээтилэр буолан баран чугастааҕылар буруйдара суох кинилэри оннооҕор күүскэ ыгаллар. «Несвицкэй, Несвицкэй! Эй, малаах!» диэн кэннигэр хааҕынаабыт саҥа иһилиннэ. Несвицкэй кэннин хайыспыта үллэҥнии хамсыыр үгүс саллаат ортотугар киниттэн 15 хаамыы сиргэ хортууһун кэтэҕэр анньыммыт Минтиигин эр бэрдинин бэрдинии санныгар туора быраҕыммыт Васька Денисев кытаран харааран арбайан көһүннэ. Ити абааһыларга, дьаабалларга суолу биэрэллэригэр соруй, диэн Денисов кыланар киҥэ-наара наһаа холлубут быһыылаах, кытаран хаалбыт үрүҥнээх чох курдук хара харахтарынан килбэҥнэтэн дьалкылдьыччы көрбөхтүүр уонна сирэйин курдук кып-кыһыл кыракый сыгынньах илиитинэн ыга харбаабыт кыыннаах саабылатынан талбаатыыр. «Ээ, Вася, туох буоллуҥ?» Несвискэ үөрэ түһэр. Эскадрон кыайан ааспат Васька Денисов үрүҥ тиистэрин ырдьаппытынан Бедуин диэн атын шпоралаабытыгар ата ыстыыктарга кэтиллиэх курдук кулгаахтарын тэрэҥнэтэр тыбыыран тулатын күүгэнинэн ыһар, кылырдаабытынан муоста хаптаһыннарын туйахтарынан кырбыыр, миинэн иһэр иччитэ көҥүллүүрэ буоллар муоста бүүрүгүн үрдүнэн ойон кэбиһиэх курдук туттар. Тугуй бу? Бараан курдуктар үүт-үкчү барааннар киэр буолуҥ! Суолу аҕалыҥ, тохтоо эрэ, эн повозка абааһы, саабыланан быһыта кэрдиэм диэн хаһыытыыр уонна кырдьык саабылатын сулбу тардан таһааран далбаатаабытынан барар. Саллааттар куттаммыт дьүһүннэнэн ыгыта симистилэр, Денисов Несвискэйгэ тиийдэ. Хайа бүгүн тоҕо итиригэ суоххунуй диэтэ Несвискэй Денисовка чугаһаан кэлбитигэр. Иһэр да кэми биэрбэттэр диир Васька Денисов. Полканы күнү быһа эмиэ да онно, эмиэ да манна бырааттыы сылдьаллар. Охсуһар буоллахха охсуһуохха. Оттон бу аата диэн тугуй? Олус да киэргэммиккиин, диэтэ Несвицкэй кини саҥа миэнтигин уонна вальтрабын одуулаһан туран. Денисов мичик гынна, духуу сытынан дыргыйбыт былаатын сулбу тардан таһааран Несвицкэй муннугар аста. Сэриилэһэ бардаҕым дии сатаммат. Бытыкпын хоруннум, тииспин ыраастанным, духууланным. Казак арыалдьыттаах Несвицкэй толуу көрүҥнээх буолан уонна дьулааннык хаһыытыы-хаһыытыы саабыланан далбаатанар Денисов булгуччу туттунан кинилэр муоста уҥуоргу өттүгэр ыксыһан тиийэннэр пехотаны тохтоттулар. Несвицкэй бирикээһи тиэрдиэхтээх полковнигын онно булан сорудаҕы толорон баран төнүннэ. Денисов суолу ыраастаан баран муоста аттыгар тохтоото, бара охсоору атаҕынан табыйбахтыы турар атыырын аахайбаттык тардан туран утары иһэр эскадрону одуулаһар. Хас да ат сүүрэн эрэрин курдук муоста хаптаһыннарыгар туйахтар дьэҥкэ тыастара табыгырастылар, иннилэригэр офицердаах түөрт киһилээх кэккэлэринэн эскадрон муоста устун субуһан туораан истэ. Тохтообут пехота саллааттара муоста аттыгар илдьи кэһиллибит бадарааҥҥа үөмэхтээн тураннар ыраас маанымсык гусаардар тупсаҕайдык туттан иһэллэрин сэрии туспа көрүҥнэрэ көрүстэхтэринэ буолар үгэһинэн атыҥырыыр уонна сиилиир быһыынан ахсарбаттык одуулаһаллар. Мааны уолаттар Подновинскайга эрэ сөптөөхтөр. Кинилэртэн туох туһа кэлиэй, көрүнньүккэ эрэ илдьэ сылдьаллар диир иккис саллаат. Пехота буору көтүтүмэ диэн оонньуур биир гусар ата тэпсэҥэлээн биир саллааты бадараанынан ыстаран баран. Ранец сүктэрэн баран икки омурҕан сиргэ үүрбүт киһи илбиргэстэриҥ баҕас элэйиэхтэрэ эбитэ буолуо, диир саллаат сирэйигэр бырдаҥалаабыт бадарааны сиэҕинэн сотто туран. Киһи буолбатах, букатын көтөр кынаттаах олорор дии. Зикин эйиэхэ аты мииннэрдэр төһө эрэ сылбырҕа буолар этиҥ диэн биир ефрейтор ыарахан ранеһын сүгэн ньохчоллон турар дьүдэх саллааты элэктиир. Атаҕыҥ икки ардыгар маста угун да аттаннаҕыҥ ол дии, диир онуоха гусар. Ахсыс Киириигэ будулуйан ыла-ыла кэлин пехота тиэтэллик муостаны туораата. Тиһэҕэр повозкалар бары аастылар, ыксыһыы мөлтөөтө, онтон тиһэх батальон муостаҕа киирдэ. Муоста анараа өттүгэр өстөөххө утары Денисов эскадрон эскадронун гусаардара эрэ хааллылар. Уҥуоргу хайа үрдүттэн ыраах көстөр өстөөх алларааттан муостаттан көстүбэт, үрэх сүүрүгүрү кэдээниттэн биэрэстэ аҥарыттан ордуга суох сиргэ биир кырдал кэтэҕинэ аҕыс сир көстүбэт. Иннилэригэр баар иччитэх сиргэ онон-манан биһиги сорудахха сылдьар казактарбыт быстах бөлөхтөрө эймэҥнэһэллэр. Эмискэччи суол уҥуоргу кырдалыгар күөх капоттаах сэриилэр уонна артиллерия көһүннэ. Ити французтар этилэр. Биир бөлөх казактар хайа анныгар сиэллэрин тэйэн биэрдилэр. Денисов эскадронун офицердара уонна саллааттара бары атынан кэпсэтэ, ол-бу диэки көрө сатаабыттарын да иһин, ол хайа үрдүгэр баар буолбут туһунан эрэ саныыллар. Өстөөх сэриилэринэн ааҕар суолларын саҕахха тахсыталаан иһэр харалар диэки быыстала суох көрбөхтүүллэр. Күн ортотуттан ыла халлаан көннө, Дунай өрүс уонна кинини сэлэлээн турар хараҥа хайалар үрдүлэринэн күн күлүмүрдүү намтаата, чуумпу буолла. Арай дөрүн-дөрүн ол хайа диэкиттэн рожоктар дорҕоонноро уонна өстөөх хаһыытаһара дуораһыйан кэлитэлиир. Эскадрон уонна өстөөх икки ардыгар казактар бытархай бөлөхтөрүттэн атын ким да суох буолла. Өстөөххө диэри үс сүүсчэкэ саһаан кэриҥэ иччитэх сир нэлэйэн сытта. Өстөөх ыппат буолла. Онуоха икки өстөөх сэриилэри икки аҥы арааран турар дьиппиэн уордаах, кытаанах уонна нэмэ биллибэт дьураа өссө ордук чуолкайдык өйдөннө. Ол дьурааны тыыннаахтары өлбүттэртэн арааран турар курдук дьурааны, биир хаамыы аһара хардыылаатын да киһи билбэт суола, муҥ өлүү онно тугуй? Кимий онно? Онно ол хонуу, ол тиит, ол күҥҥэ сырдаан турар дьиэ сарайын улаҕатыгар. Ону ким да билбэтин үрдүнэн билиэҕи баҕарыллар. Ол дьурааны туоруур дьулааннаах да туоруоҕу баҕарыллар. Өлүү уҥуоргу өттүгэр туох баарын булгуччу билиэхтээхпит курдук эрдэ дуу, хойут дуу ол дьурааны туораан онно туох баарын билиэхтээҕиҥ эрэ баар. Оттон бэйэҥ күүстээххин, доруобайгын, сэргэххин өрүкүйбүккүн уонна аттыгар эмиэ оннук доруобай өрүкүйэ сэргэхсийбит дьоннор сылдьаллар. Ити курдук санаабатаҕын да иһин киһи барыта өстөөх чугастан суоһаатаҕына итинник иэйиилээх буолар. Ол иэйии ити мүнүүтэлэргэ баар суоллары барытын киһиэхэ уһулуччу килбиэннээх уонна үөрүүлээх оҥорор. Өстөөх баар кырдалыгар ытыы буруота өрө тыргылла түстэ да гусардар эскадроннарын үрдүнэн дьаадара иһиирэн ааста. Бииргэ чөмөхтөһөн турбут офицердар оннуларыгар тарҕастылар, гусардар аттарын кыһанан дэхсилии туруорбутунан бардылар, эскадрон чуумпуран хаалла, бары өстөөх баар сирин диэки уонна команданы көһүтэн эскадрон командирын диэки көрбөхтүүллэр. Иккис үһүс дьаадараны көтөн ааста. Чахчы гусаардары ытыалыыллар. Ол гынан баран дьаадаралары дэхси түргэнник иһирбэхтээн гусаардар үрдүлэринэн ааһан ханна эрэ кэннилэригэр истэллэр. Гусаардар эргиллэн көрбөттөр буолан баран ааһа көтөн эрэр дьаадара тыаһа иһилиннэр эрэ эскадрон бүтүннүү биир дэхси араас сирэйдэн охсоот команданы толорор курдук тыыннарын туттуммутунан иҥэһэлэригэр өндөйөр уонна эмиэ төттөрү налыйар. Саллааттар төбөлөрүн хамсаппакка эрэ харахтарын кыҥыһахтыы көрөннөр табаарыстара хайдах буоларын сэҥээрэн хардарыта одуулаһаллар. Денисовтан Горниска диэри барыларын уостарыгар уонна сэҥийэлэрин чугастарыгар охсуһуу, өрүкүйүү уонна долгуйуу биир уопсай бэлиэтэ көһүннэ. Вахмистр саллааттары эргиччи көрүлүүр буруйдара буруйдаары дьаҕырыйар курдук түрдэччи туттунар. Юнкер Миронов дьаадара көтөн аастар эрэ нөрүйэн ылар. Атаҕын эмсэҕэлэттэр даҕаны толуу көрүҥнээх Грачигин миинэн Градчигын миинэн хаҥас эҥэргэ олорор Ростов атыттартан ордоругар эрэнэр үөрэнээччи элбэх дьон ортотугар экзамеҥҥа ыҥырыллыбыкка маарынныыр көрүҥнээх. Үрдүбүтүнэн дьаадара көтөн эрдэҕинэ мин хайдах холкубун өйдөөн көрүҥ эрэ диэбит курдук барыларын ыраастык, сырдыктык кэриччи көрбөхтөөн кэбиһэр. Ол эрээри кини да ууһун аттынан эмиэ бэйэтэ да билбэтинэн ол туох эрэ саҥа уонна тыйыс бэлиэ баар буолбут. Ол ким сүгүрүйэр? Юнкер Миронов ити куһаҕан миигин көрүҥ диэн хаһытаата Денисов биир сиргэ тохтообокко аты мииммитинэн эскадрон иннигэр холоруктата сылдьан. Кылгас муруннаах хара баттахтаах Васька Денисов сирэйэ сыгынньах саабыла угуттан ыга харбаабыт түү саба үүммүт кылгас табах тарбахтардаах, бөҕө-таҕа бэгэччиктиин чиҥ эттээх-сииннээх, кыра бэйэтэ бүтүннүү син биир уруккутун курдук ордук киэһэнэн икки бытыылканы испитин кэннин кэннинээҕитигэр дылы этэ, уруккутунааҕар ордук арай ордук кытарбыт уонна ууну иһэр көтөр курдук арбайбыт төбөтүн хантатан тиэрэ түһэн эрэр курдук туттубутунан үтүө Бедуин ойоҕосторугар кыракый атахтарынан шпораларын батары кыпчыйан эскадрон нөҥүө эҥэригэр көтүтэн тиийэн бэстилиэккитин көрүнүҥ диэн хаахынаабыт куолаһынан хаһыытаата, кини Кирстеҥҥэ барда. Штаб ротмистр кэтит самыылаах толуу биэни миинэн Денисовка утары хаамтаран кэллэ. Үөһээ уоһугар уһун бытыктаах штаб ротмистр куолутунан боччумнаах туттунуута уларыйбатах, арай харахтара эрэ ордук килбэчиҥнэспиттэр. Хайыыбыт тааһы, Киирсии буолуо суоҕа, көрөөр эрэ, төннөн хаалыахпыт диэтэ кини Денисовка. Хайдах буолалларын абааһы билэр диэн киҥинэйэр Денисов «Эй, Ростов!» диэн хаһыытын хаһыытыы түһэр. Кини Ростов сэргэх сирэйин таба көрөн дьэ кэтэспит кэмиҥ кэллэ. Юнкер хорсуннук туттубутугар үөрэн быһыылаах кини хайгыырдык мичээрдээн кэбиһэр. Ростов улаханнык дьолломмут курдук сананна. Ити кэмҥэ муостаҕа начальник көстө түстэ Денисов онно ыстаннарда. «Ваше превосходительство, атаакалыыры көҥүллээ, мин кинилэри түҥнэри көтүтүөм». Манна туох атаакатай диэтэ начальник ахсарбатах куолаһынан уонна сахсырҕаттан салгыбыт курдук мырдыччы туттан кэбистэ. Эһиги тоҕо манна тураҕыт? Фланкердар чугуйан эрэллэрин көрөҕүт дии. Эскадрону төттөрү илдьиҥ. Эскадрон муостанын туораан биир да киһини сүтэрбэккэ өстөөх атыылыы сириттэн тахсан биэрдэ. Кини кэнниттэн сыапка турбут иккис эскадрон эмиэ туораан муоста уҥуоргу өттүгэр тиһэх хаалбыт казактар да суох буоллулар. Павлоградецтар икки эскадроннары утуу-субуу муостанан туорааннар хайаҕа төннөн бардылар. Пол командира Карл Богданович Шуберт Денисов эскадронугар кэлэн Ростовтан чугас хаамтаран истэ. Телянинтан иирсэн баран кини Ростову кытта бастакы көрсүһүүлэрэ этэ да Ростовка букатын кыһаммакка истэ. Фроҥҥа Ростов буруйу оҥостуммут киһитин дьаһалыгар сылдьарын өйдүүр, пол командирын модун көхсүттэн, чачархай кэтэҕиттэн уонна кыһыл моонньуттан хараҕын араарбат. Арыт Ростов санаатыгар Богданыч кини төһө хорсунун холоон көрөр эрэ сыаллаах эрээри соруйан кыһамматаҕа буолан иһэр. Оннук санаатар эрэ Ростов чинэччи туттан кэбиһээт сэргэхтик эргиччи көрбөхтүүр. Арыт кини санаатыгар Богданыч хорсунун көрдөрөөрү соруйан кини чугаһыгар иһэр. Арыт санаатаҕына Богданыч кинини Өһөөн, эскадрону алдьархайдаах атаакаҕа ыытаары гынар буолуохтаах. Ол икки ардыгар атаака кэнниттэн кэлэн бааһыран сыттахпына тупсар туһугар дьоһуннаахтык илиитин уунан туруоҕа диэн Ростов эмиэ анаан кэлэр. Павлоградецтар көрө үөрэммит киһилэрэ сарыннарын үрдүктүк эгдэччи туттубут Жирков кинилэр полкаларыттан саҥардыы барбыта пол командирыгар ыкса кэллэ. Кылаабынай штабтан үүрүллэн баран Жирков полкаҕа хаалбатаҕа, штабка тугу да оҥорбокко эрэ ордук элбэх наҕарааданы ылыах эрээри фроҥҥа соһоҕостоһо сылдьар акаары буолбатахпын диэн князь Багратионҥа ординариһынан киирэ охсон хаалбыт этэ. Билигин кини урукку начальнигар арьергард начальнигын бирикээһин аҕалбыт. Полковник манна тохтуурга муостаны уматарга этиллэн турар диэтэ кини Ростов өстөөҕөр дьэбирдик боччумуран туран уонна табаарыстарын эргиччи көрүтэлээн кэбистэ. Ким этэн турар диэн полковник санньыардык ыйытта. Дьиҥэ, ким эппитин билбэтим, полковник, диэн корнет боччумуран кэбистэ. Арай полковникка бараҥҥын эт кусаардар төннө оҕустуннар уонна муостаны уматтыннар диэн миэхэ кинээс бирикээстээбитэ. Жирков кэнниттэн арыал офицера эмиэ ити бирикээһи аҕалла. Арыал офицерын кэнниттэн арыычча уйар казак атынан аны суон баҕайы Несвицкэй кэллэ. Бу хайдаҕай полковник муостаны уматыллар диэн эйиэхэ мин эппитим эбээт, ону ким эрэ атыннык этэ охсубут быһыылаах, онно бары иирбиттэр иннэ-кэннэ биллибэт диэн кини атын өкөчөҥнөтөн иһэн хаһыытаата. Полковник полкатын холкутук тохтотон баран Несвицкэйгэ эттэ: «Эн миэхэ уматыктар тустарынан эппитиҥ, муостаны уматар туһунан тугу даҕаны эппэтэҕиҥ. Ити хайдаҕый кырдьаҕаас?» Несвицкэй атын тохтотон баран хортууһун устан олус тиритэн, инчэҕэй буолбут баттаҕын эттээх илиитинэн имэриммэхтээтэ. Уматыктары уурдаллар эрэ муостаны уматыллар диэбитим. Мин эйиэхэ кырдьаҕас буолбатахпын тойон штаб офицер муоста уматары эн миэхэ эппэтэҕиҥ. Мин сулууспалыы билэбин, сулууспаны билэбин, бирикээһи булгуччу толорор идэлээхпин. Муоста умайыа диэбиккит ким уматарын мин хантан билиэхпиний? Чэ, буоллаҕа ити, Несвицкэй сапсыйан кэбиһэр. Эн хайдах манна кэллиҥ диэтэ кини Жирковка. Эмиэ ити туһугар олус илийбиккин дии кэл ыган биэриэм. Тойон штаб офицер эн эппитиҥ эбээт диэн истэ полковник. Полковник арыал офицера тохтотон кэбистэ. Тиэтэйиэххэ наада, өстөөх пушкаларын чугаһатан картеһынан ытыаҕа. Полковник саҥата суох арыал офицерын диэки суон штаб офицер диэки Жирков диэки көрбөхтөөн баран сабыччы тутунна. Муостаны мин уматта буолуом, диэтэ кини үтүөтүн өҥүҥнэрдүү миэхэ төһө да бөрүкүтэ суохтук сыһыаннаспыттарын иһин оҥоһуллуохтаах суолу син биир оҥоро туруом диир эрэллээхтик. Полковник итиниэхэ барытыгар атын буруйдаабыт курдук бөҕө бөҕө көтөҕөлөөх уһун атахтарынан атын тиҥилэхтээн кэбистэ уонна Ростов сылдьар Денисов командалыыр иккис эскадронугар тиийэн муостаҕа төннөргө командалаата. Чэ сити, миигин холоон көрүөн баҕарар дии санаата Ростов сүрэҕэ бобо тутта, хаана ылынна. Дьэ, көрдүүн мин төһө куттаҕаспын. Бары сэргэхтик көрө-истэ турбут сирэйдэрэ били үрдүлэригэр дьаадаралар ааталаан эрэр кэмнэрин курдук боччумура оҕустулар. Ростов өстөөҕүттэн пол командирыттан хараҕын араарбакка одуулаһар төһө сөпкө сэрэйбитин анараа киһи дьүһүнүттэн билэрин дьүһүнүттэн билээри гынар, оттон полковник биирдэ да Ростов диэки көрөн аһарбат, фроҥҥа мэлдьи туттар куолутунан дьиппиэнник, боччумнаахтык туттан сылдьар. Түргэнник-түргэнник дэһэстилэр Ростов аттыгар хас да киһи саҥата. Ат тэһиинигэр саабылалара сөрөнөн, шпоралара кылырдаан тугу гыналларын бэйэлэрэ билбэт Тэллэр даҕаны гусардар тиэтэлинэн аттарыттан түспүтүнэн бардылар, гусардар кириэстэнэллэр. Ростов аны полк командирын одуулаһар солото суох буолла. Гусардартан хаалыан куттанар, сүрэҕэ нүөлүйэр диэри куттанар. Аны тутааччыта атын биэрэригэр илиитэ салҕалаата, хаана сүрэҕэр ньыллырҕаччы тэбэн эрэрин биллэ. Денисов тиэрэ мэтэрийэн тугу эрэ хаһытаабытынан кини аттынан сүүрдэн ааста, шпораларыттан иҥнэ-иҥнэ саабылаларынан лыҥкырдаан тулатыгар сырсан иһэр гусардартан атыны Ростов тугу да көрбөт. Наһыылканы диэн ким эрэ кини кэннигэр хаһытаабыт саҥата иһилиннэ. Наһыылканы тоҕо көрдүүллэрин туһунан Ростов саныы барбата. Барыларын иннилэригэр түһэр эрэ баҕалаах сүүрэн истэ, онтон муостаҕа ыкса тиийэн баран атаҕын аннын көрүммэккэ илби кэһиллибит сыстаҥнас бадарааҥҥа үктэнэн бүдүрүйэн икки илиитинэн тайана түстэ. Кинини тумна көтөн аастылар. Икки кытыы, ротмистр диэн киниэхэ иһилиннэ пол командирын саҥата полковник инники көтүтэн түһэн баран өрөгөйдөөбүт сэргэх дьүһүннэрин муоста аттыгар атын мииммитинэн тохтоон турар эбит. Ростов иккилиитин ритуһугар соттумахтаабытынан өстөөҕүн диэки эргиллэн көрдө уонна төһө ыраах барабын да соччонон ордук буолуо диэн сүүрэ тураары гынна. Ону Богданович Богданыч кимин көрө барбакка Ростову билбэккэ эрэ киниэхэ хаһыытаата: «Ким муостаны ортотунан сүүрэр, уҥа өттүнэн бар, юнкер, төнүн!» диэн кыыһыран хаһыытыыр уонна хорсунун өҥнөн атын мииммитинэн муостаҕа ойутан тахсыбыт. Денисовка этэр: «Тоҕо сэрэммэккин, ротмистр, оттон аттан Түһүөххэ баар этэ. Эй, буруйдааҕы булуоҕа диэн кэбиһэр онуоха Васька Денисов ыҥыырыттан эргиллэ түһэн баран. Ол кэмҥэ Несвицкэй Жирков уонна арыыл офицера өстөөх ытара тиийбэт сиригэр тураннар муоста аттыгар араҕас кивиэрдээх ойуулуу таарбайыллыбыт хойуу күөх кууркалаах, халлаан күөҕэ өҥнөөх ритузалаах кыра бөлөх дьон муоста аттыгар булумахтаһа сылдьалларын да одуулаһаллар, анараа диэкиттэн ыраахтан улам чугаһаан иһэр күөх капоттары уонна аттаах бөлөхтөрү да одуулаһаллар. Ол пушкалар ол пушкалар буолаллара дэбигис биллэллэрэ. Муостаны уматаллара дуу, суоҕа дуу, хайалара уруттуура буолла, биһиэннэри сүүрэн тиийэннэр уматаллара дуу эбэтэр французтар картечь ытыыта сиргэ кэлэ охсоннор кинилэри урусхаллаан кэбиһэллэрэ дуу. Муоста үрдүнэн турар үгүс сэриилэр хас биирдии киһилэрэ бары сүрэҕэ нүөлүйбүтүнэн ити курдук саныыр киэһээҥҥи чаҕылхай сырдыкка муостаны гусаардары уонна уҥуор ыстыыктардаах пушкалардаах улам чугаһаан түллэҥнэһэн иһэр күөх капоттары одуулаһар. Оо, гусаардарга үлүгэр буолуо, Несвискэй картечь ытыытыгар киирдилэр. Итиччэ үгүс киһини бостуой илтэ диир арыал офицер. Кырдьык оннук диир Несвискэй. Итиннэ иккиэйэх да эр бэрдин ыыттар син биир буолуо этэ. Эх, ваше сиятельство дии түстэ онуоха Жирков. Хараҥа гусаардартан араарбакка турдар даҕаны, кырдьык этэрэ, дьоҕойон этэрэ дөбөҥнүк быһаарыллыбат гына куолутунан кэнэмсийэ туттан турар. Эх, ваше сиятельство туох диэн эттэҕий, эттэҕиҥ буолуой? Икки киһини ыыттахха бантиктаах Владимиры биһиэхэ бантиктаах Владимиры биһиэхэ ким биэриэй? Манна өстөөх кумалаабыт да иһин эскадрону наҕараадаҕа киллэриэххэ, бэйэҕэ бантигы ылыахха буоллаҕа дии. Биһиги Богданычпыт бэрээдэги билэр. Дьэ ити картечь диэтэ арыал офицера. Соһуллан кэлбит көлүөһэлэрин систэриттэн төлөрүтүһэн түргэнник сыҕарыйталаан эрэ французтар пушкаларын диэки кини ыйда. Французтар диэки пушкалаах бөлөхтөргө кыракый буруо буркас гынна, онтон утуу-субуу иккис, үһүс буруо көһүннэ. Онтон маҥнайгы пушка эстибит тыаһа иһиллэрин кытта төрдүс буруо көһүннэ. Утуу-субуу икки тыас ньиргийдэ, онтон үһүс. Оох, Несвискэй эмискэччи уокка сиэппит курдук уһудаабытынан арыал офицерын илиититтэн харбаан ылла. Көр биир киһи оҕутта, оҕутта, оҕутта. Икки да, арааһа. Ыраахтааҕы эбитим буоллар өрүү сэриилэһии сэриилэһиэм суоҕа этэ диэн баран Несвискэй түҥнэри хайыста. Французтар пушкаларын иитэн булумахтаһаллар, күөх капот бэргэһэлээх сатыы сэрии саллааттара муоста диэки сырыстылар, араастаан төхтөрүйтэлээн ыла-ыла буруолар бурҕай талаатылар, картечь иитиилэр муостаҕа түһэн таһырҕаатылар, лачыгырастылар. Несвицкэй муостаҕа туох буоларын бу кэмҥэ кыайан көрбөтө. Муостаттан хойуу буруо өрүкүйэн таҕыста, гусардар муостаны умата оҕустулар, французтар батареялара муостаны уматары мэһэйдээри буолбакка, пушкалара туһаайыллан кими ытыахтара баар эрэ буоланнар ыталлар. Гусардар аттарыгар төннүөхтэригэр диэри французтар картеһынан үстэ ыта оҕустулар, икки күргүөм ытыыларыгар сыыһаннар картечтара гусардары үрдүлэринэн ааста, тиһэх ытыыларыгар гусардар бөлөхтөрүн ортотугар түһэрэннэр үс киһини охтордулар. Ростов Богданычка сыһыаныгар тардыстан Муоста ортотугар тугу гыныан билбэккэ туран хаалла, саабыланан охсуон кыргыһыыны кини оннук эрэ өйдүүр этэ, өстөөх суох, муостаны уматыһыан атын саллааттар курдук сүүмэх оту ылбатах эбит. Кини эргиччи көрбөхтүү турдаҕына, эриэхэни ыспыт курдук муостаҕа туох эрэ таһыгыраата да кини чугаһыгар турар биир гусар ынчыктаабытынан муоста бүүрүк сиһигэр өйөнө түстэ. Ростов атыттары кытта киниэхэ ойон тиийдэ, эмиэ ким эрэ Наһыылканы диэн хаһыытаата түөрт киһи гусары харбаан ылан көтөхпүтүнэн бардылар. Оо, Христос туһугар тыытымаҥ диэн хаһыытыыр бааһырбыт киһи ону истибэккэ көтөҕөн ылан наһыылкаҕа сытыардылар. Николай Ростов түҥнэри хайыһар уонна тугу эрэ көрдүүр курдук ырааҕынан Дунай уутун халлааны күнү көрүүлөрү үчүгэйдик даҕаны көһүннэ киниэхэ халлаан тоҕо баҕас күөҕэй, холкутай, дириҥэй. Киирэн эрэр күн сырдыгын Боччумуун, ыраах көстөр Дунай өрүс уута налыйа килбэйбитэ бэрдиин, Дунай улаҕатыгар ыраах, көҕүрүмтүйэн көстөр хайалар, манастыыр дьикти хаспахтар төбөлөрүгэр диэри тумаҥҥа тимирбит бэс тыалар барыта өссө ордук кэрэтийэн көстөллөр. Онно чуумпу, онно дьол. Мин онно баарым эбитэ буоллар туох да атыҥҥа баҕарыам суох этэ, баҕарыам суох этэ дии саныыр Ростов. Соҕотох миэхэ уонна бу күҥҥэ толору дьол баар. Онтон манна ынчык, муҥ, куттал уонна бу бутуур, бу ыксал. Ити эмиэ тугу эрэ хаһыытыыллар, эмиэ ханна эрэ төттөрү сүүрдүлэр. Мин эмиэ кинилэри кытта сүүрүөм уонна бу кэллэ, бу кини өлөр өлүү, мин үрдүбэр, мин тулабар барыта өлүү, сүтүү, чыпчылыйа устата буолла да, мин бу күнү ити ууну ол аппаны хаһан да көрбөт буолан хаалыам эбээт. Ити кэмҥэ күн былыт улаҕатыгар киирэн барда, Ростов иннигэр атын наһыылкалар көһүннүлэр, өлөр куттала наһыылкалар күн уонна олох таптала барыта биир эмсэҕэлээх өрүкүйүү буола буккуһан хааллылар. Айыы таҥараам, онно ити халлаан үрдүгэр баар күүс быыһаа аһын көмүскээ миигин диэн Ростов иһигэр ботугураата. Гусардар ат көрөөччүлэргэ сүүрэн тиийдилэр, дьон саҥата улаатта, холкутуйда, наһыылкалар көстүбэт буоллулар. Хайа быраат, буорах сытын биллиҥ дуо? диэтэ кини кулгааҕын үрдүнэн Васька Денисов хаһыытыыр саҥата. Барыта бүттэ, мин куттаҕас да, мин куттаҕас эбиппин дии санаата Ростов уонна ыараханнык тыыммытынан атаҕын туора үктээн турар Грачигын ат көрөөччүттэн ылан мииммитинэн барда. «Ити тугуй, картеһынан ыттылар дуо?» диэн кини Денисовтан ыйытта. «Картеч сүрдээҕэ!» Денисов ордооту түстэ. «Маладьыастык үлэлээтилэр, куһаҕан үлэ, атаака баар, астык дьыала. Кэрдэн ис, онтон ити туох баҕайытай сыал курдук ытыалыыллар уонна Денисов полк командира Несвицкэй, Жирков уонна Арыл офицера чугас бөлүөхсэн туралларын диэки хаамтарда. Хата ким да өйдөөн көрбөтө эбээт дии санаата Ростов. Кырдьык ким да аахайбата урут кыргыһыыга сылдьа илик юнкер маҥнайгы түбэһиитигэр хайдах буоларын бары билбит дьон буоллахтара дии. Дьэ билигин реляция буолуоҕа миигин баҕар подпоручикка таһааран да кэбиһиэхтэрин сөп диэтэ Жирков. Муостаны мин умаппыппын князька биллэриҥ диэтэ полковник дьоһуннаахтык сэргэхтик. Оттон сүтүгү ыйыттыннар арай дуона суох икки гусар бааһырда биир тута барда диэн бааҕынаата полковник чахчы үөрбүттүк дьолломмут мичигин туттуммакка туран уонна тута барда диэн тылы сөбүлээбэт сөбүлээбиттии быһа баттаан эттэ. Тохсус. Бонапарт баһылыктаах француз 100 000 саллааттаах армияттан куотан Кутузов баһылыктаах нуучча 35 000 саллааттаах армията тиэтэлинэн Дунайга таҥнары чугуйан иһэр. Нуучча армията өстүйэ туттар олохтоохтору көрсөн союзниктарыгар аны эрэлин сүтэрэн аһылыга мөлтөөн сэрии Сэрии эрдэттэн көрүллүбүт быһыыларын барытын тас өттүнэн туттарга күһэллэн, өстөөх ситэ баттаан ыллаҕына эрэ тохтуу түһэн таһаҕас ыарахан өттүн эрэ былдьаппакка чугуйан биэрэр наадатыгар быстах арьергарднай ньыманан хапсыһыыларынан утары дапсыспахтаан кэбиһэ-кэбиһэ бардар баран иһэр. Ламбаах Амштетен уонна Мельке аттыларыгар киирсиилэр буоллулар. Өстөөх бэйэтэ да билинэр гына харса суохтук, тулуурдаахтык нууччалар охсуһалларын үрдүнэн оннук киирсиилэр кэннилэриттэн кинилэр өссө ордук түргэтээн чугуйан иһэллэр. Ульм аттыгар билиэҥҥэ түбэһэллэриттэн мүччү түһэн Браунау аттыгар Кутузовка холбоспут Австрия сэриилэрэ билигин нуучча армиятыттан арахсаннар Кутузов мөлтөөбүт, илистибит бэйэтин күүстэринэн эрэ баран иһэр. Венаны көмүскүүр туһунан саныыр да сатаммат. Кутузов Венаҕа эрдэҕинэ Австрия Гофкригсрата сэрии саҥа науката стратегия сокуоннарын толору дириҥник өйдөөн туран кимэн киирэн сэриилэһэй былаанын киниэхэ туттаран турар. Билигин ол былааны тутуһуохтааҕар буолуох Кутузов иннигэр собус-соҕотох, туолара биллибэт да кэриэтэ олус ыарахан сыал турар. Ульм анныгар маак түбэспитин курдук армияны бүтүннүү мэлитэн кэбиспэккэ эрэ Россияттан иһэр сэриилэри холбоо сэриилэргэ холбоһуу. Алтынньы 28 күнүгэр армияттан Дунай хаҥас өттүгэр туоратан армиятын бэйэтин уонна французтар сүрүн күүстэрин икки ардыларынан Дунай өрүһү быыс ууран баран Кутузов аан маҥнай дьэ тохтуур. Отукка Дунай хаҥас биэригэр тахсыбыт Мортье дивизиятын кимэн киирэн үлтүрүтэр, итиннэ аан маҥнайгы трофейдар знамя, пушкалар өстөөх икки генерала түбэһэллэр. Икки нэдиэлэ тухары ыктаран испит нуучча сэриилэрэ аан маҥнай тохтууллар уонна кыргыһаннар сэрии хонуутун тутан хаалбыттарын ааһан французтары төттөрү үүрэллэр. Нуучча армията таҥнар таҥаһа суох буолбутун илистибитин, аара хаалбытын, бааһырбыт ыалдьыбыт дьоннорунан күүһүн үс гыммыттан биирэ мөлтөөбүтүн үрдүнэн төһө да Дунай уҥуоругар өстөөх киһилии сыһыаныгар анаммыттарын туһунан Кутузовтан суруктаах ыалдьыбыттар уонна бааһырбыттар хаалбыттарын үрдүнэн Кремс куорат улахан госпиталлар уонна дьиэлэрэ бары лазарет буолан бараннар ыалдьыбыттары уонна бааһырбыттары барыларын кыайан батарбатахтарын үрдүнэн ити барыта кырдьыгын үрдүнэн Кремс куоракка тохтоон Мартияны үлтүрүтүү армия санаатын боччумнаахтык көтөхпүтэ. Армияҕа бүтүннүүтүгэр уонна кылаабынай Квартираҕа сыыһа да буоллаллар олус үөрүүлээх сонуннар тарҕаммыттара. Россияттан саҥа сэриилэр колониялара иһэллэр үһү. Австрия сэриилэрэ ханна эрэ хоппуттар үһү. Бонапарт дьулайан төннөн эрэр үһү диэн буолбута. Князь Андрей ол кыргыһыыга өлбүт Австрия генерала Шмидт штабыгар сылдьар этэ. Кини миинэн иһэр ата өлбүт, илиитин булдьа кыратык дьукку охсон ааспыт, кылаабынай командующай уһулуччу үтүө сыһыанын быһыытынан кыайыы буолбутун Австрия ыраахтааҕытыгар иһитиннэрэ кини барар буолбута. Бу кэмҥэ французтар Венаҕа суоһааннар ыраахтааҕы үрдүк суута Брюҥҥа көспүт этэ. Кыргыһыы түүнүгэр кини долгуйдар даҕаны оччо илистибэккэ эрэ бөҕө көрүҥэ суох эрээри князь Андрей Сылааны ханнык да бөҕө дьоннордооҕор ордук тулуйар этэ. Докторов биллэриитин илдьэ Кремс куоракка баар Кутузовка ыҥыыр атынан тиийбитэ уонна ол түүн курьер буолан Брюҥҥа ааспыта. Курьерынан ыытыы наҕарааданы тас өттүнэн дуоһунаһынан үрдүүргэ боччумнаах хардыы буолар. Сулустаах хараҥа түүн этэ бэҕэһээ кыргыһыы иннинэ түспүт хаар тунаарыгар суол харааран сытара. Князь Андрей почта бириискэ сыарҕатынан көтүтэн иһэн Ааспыт кыргыһы араас араллааннарын аттаран да өйдүүр кыайыы туһунан кини биллэриитэ олус долгутуохтааҕын да туһунан үөрэ саныыр, кылаабынай командующай уонна кини табаарыстара атааран хаалбыттарын да өйдөөн ылар, өр көһүппүт дьолун дьэ саҕалаан эрэр киһи курдук санаан сананан сананан иһэр. Хараҕын симнэр эрэ саалар уонна пушкалар тыастара кини кулгааҕар ньиргиһэннэр көлүөһэ тыаһыгар кыайыы үөрүүтүгэр холбоһоллор. Ардыгар нууччалар куотан эрэр кини өлбүт курдук буолуталаан ылар оччоҕо уһукта охсор оннук буолбатаҕын хата французтар бэйэлэрэ куоппуттарын өйдөөн эмиэ үөрбүтүнэн барар кыайыы бары ымпыктарын кыргыһыы кэмигэр кини эрэ санаалаахтык, эр санаалаахтык холкутук туттубутун өйдөтөлөөн уоскуйар да, эмиэ нухарыйбытынан барар. Сулустаах хараҥа түүн ааһан чаҕылхай сэргэ хас сырда буолар, күн уотугар хаар ууллар, аттар аллаахтык ойон иһэллэр, уҥа-хаҥас өттүнэн саҥаттан саҥа араас тыалар, хонуулар, дэриэбинэлэр элэҥнэһэн ааһыталыыллар. Биир дьаамҥа кини Кини бааһырбыт нууччалары ситэн ааста, бу дьону дьаһайар нуучча офицера инники тэлиэгэҕэ тиэрэ түһэн иһэн биир саллааты толоос тылларынан үөҕэн хаһыытыыр. Ньиэмэстэр уһун форшпан тэлиэгэлэригэр тыастаах таастаах суолга никсиллэн алталыы ордук да буолан баастарын бааммыт кирдээх таҥастаах саллааттар кубарыһан иһээхтииллэр. Сорохторо кэпсэтэллэр, нууччалыы саҥа иһиллэр, атыттара килиэп сии иһэллэр, Ордук ыараханнара ыарытыган көрсүө оҕо курдук туттаннар, ааһа көтүтэн эрэр курьеры саҥата суох отуулаһа хаалаллар. Князь Андрей тохтотон хайа кыргыһыыга бааһырбыттарын биир саллааттан ыйытта. Иллэрээ күн Дунайга диэтэ саллаат. Князь Андрей көһүлүөгүн ылан саллаакка үс кыһыл көмүс манньыаты биэрдэ. Барыгытыгар, диэтэ кини чугаһаан кэлбит офицерга эргиллэн. Үтүөрүҥ оҕолоор, диэтэ кини саллааттарга. Дьыала өссө да элбэх. Хайа тойон адьютант туох сонуннар баалларый диэтэ офицер кэпсэтэ түһэн баҕарбыт быһыынан. Үчүгэйдэр, бар! диэн хаһытаата биирдэрэ дьаамнаахха уонна ааһа көтүтэ турда. Князь Андрей букатын хараҥарбытын кэннэ Брюнга тиийэн үрдүк дьиэлэр быыстарынан киирэн лааппылар уоттарын түннүктэрин уонна манаардар сырдыктарын ортолоругар баар буолан хаалла. Уулуссанан Итиҥинээн ааһар үтүө экипажтары көрдө байыаннай киһини лагерь кэнниттэн мэлдьи умсугутар сэргэ олохтоох улахан куорат эйгэтигэр киирдэ. Түүнүн утуйбакка түргэн айанынан кэллэр даҕаны князь Андрей дыбарыаска чугаһаат уруккутунааҕар өссө ордук сэргэхсийэн хаалла. Арай харахтара өрүкүйэ чаҕылыспыттар уонна саныыр санаалар олус түргэнник чуолкайдык солбуйсан иһэллэр. Кыргыһыы бары ымпыктарын уопсайынан барыллаан буолбакка Франц ыраахтааҕыга этэн эрэр курдук чуолкайдык чиҥник өйдөтөлөөн кэбистэ. Киниэхэ этиллиэн сөптөөх түбэспиччэ ыйытыылары уонна онуоха хоруйдуур тылларын эмиэ чуолкайдык быһаарда. Санаатыгар тиийэрин кытта тута кинини ыраахтааҕыны кытары көрүһүннэриэх тустаахтар этэ. Ону баара дыбарыас улахан ааныгар тиийэрин кытта чиновник утары сүүрэн тахсан курьерын билэн баран атын ааҥҥа илдьэ барда. Көрүдүөртэн уҥа диэки бардаххына ваше высокоблагородие дьуһуурунай флигель адьутааны булуоҥ, кини байыаннай миниистиргэ тиэрдиэҕэ диэтэ чиновник. Дьуһуурунай флигель Адьутаан кинээс Андрейы көрсөн көһүтэ түһэргэ көрдөстө уонна байыаннай миниистиргэ барда. 5 мүнүүтэнэн флигель адьутаан кэлэн ордук сэрэнэ-сэрэнэ нөрүйэн иннигэр киллэрдэ уонна көрүдүөрү туоратан байыаннай миниистир үлэлиир кабинетыгар тиэртэ. Флигель адьутаан сэрэнэ туттан нуучча адьутаана киниэхэ ыксалаһа сатыырыттан харыстанаары гынар курдук туттар. Байыаннай миниистир кабинетын ааныгар чугаһыырын саҕана кинээс Андрей үөрбүт санаата балачча мөлтөөтө. Кини өһүргэнэ санаата. Ол өһүргэниитэ туох да олоҕо суох сэнии саныырга кубулуйа оҕуста. Адьутааны да, байыаннай миниистири да сэниир бырааптанарга сөптөөх тирэҕи сытыы өй була оҕуста. Кинилэр буораҕы сыллаабакка олороннор кыайыыны бэрт чэпчэкитик саныыр буоллахтара дии, диэн санаан кэбистэ. Кэлэйбит быһыынан хараҕын быһыччы көрдө байыаннай миниистир кабинетыгар ордук бытааннык туттан киирдэ. Байыаннай миниистир улахан остуол улаҕатыгар олорон киирбит киһиэхэ 2 мүнүүтэ холобурдаах кыһамматаҕыттан князь Андрей өссө ордук өһүргэннэ. Байыаннай миниистир маҥан чанчыктардаах тараҕай төбөтүн икки чүмэчи ардыларынан нөрүтэн харандааһынан бэлиэтии-бэлиэтии туох эрэ кумааҕыны ааҕа олорор. Аан аһыллыбытыгар атах тыаһа иһиллибитигэр кыһаммакка кини кумааҕытын ааҕан бүтэрдэ. Маны ылан киниэхэ биэр, диэтэ байыаннай миниистир адьютааныгар курьерга өссө да кыһаммакка олорон. Князь Андрей көрдөҕүнэ байыаннай миниистир сэргиир дьыалаларыттан саамай кыралара Кутузов армиятын дьыалата быһыылаах, эбэтэр кини соруйан нуучча курьерыгар оннук туттан көрдөрөөрү гынар эбитэ дуу. Мин онуоха өрүү кыһаммаппын дии саныыр князь Андрей. Байыаннай миниистир атын кумааҕыларын сыҕарытан, кытыыларын дэхсилии ууран баран төбөтүн дьэ өндөттө. Кини өйдөөх, бэлиэ төбөлөөх киһи эбит. Ол эрээри байыаннай миниистир князь Андрейгэ эргиллэр кэмигэр өйдөөх кытаанах көрүҥнээх сирэйэ үөрэммитинэн эмиэ соруйан да быһыылаах уларыйа охсон хаалла үгүс араас көрдөһүүлээхтэр утуу-субу сырытыннара үөрүйэх киһи быһыытынан сирэйигэр акаары кубулҕат кубулуннар кубулунарын кистии да сатаабат мичээр тохтоон хаалла Генерал-фельдмаршал Кутузовтан доо, диэтэ кини, үчүгэй сонуннаах инигин, Мартияны кытта киирсии буолла дуу, кыайыы да, кэмэ да кэллэҕэ. Кини аатыгар кэлбит депешаны ылан хомойбут дьүһүннэнэн олорон ааҕан барда. Аах, айыым таҥарам, айыым таҥарам, Шмидт, диэтэ кини немецтии. Өлүү да эбит, өлүү да эбит. Депешаны ааҕан кэбиһэн баран остуолга уурда уонна тугу эрэ санаабыттыы санаабытынан быһыылаах князь Андрей диэки көрө түстэ. Доктор Ах, өлүү да буолар эбит, булгуччу киирсии буолла диигин дуу, оттон Мартиев билиэҥҥэ түбэспэтэх дии, кини толкуйдаата. Үчүгэй сонуну аҕалбыккар үөрдүм. Шмидт өлбүтэ ол кыайыыга ыарахан төлөбүр туолбутун буолбутун да үрдүнэн Его Величество эйигин бука көрүөн баҕарыа да ол бүгүн буолуо суоҕа. Махтанабын эйиэхэ, сынньан, сарсын парад кэнниттэн тахсыыга баар буолаар, ол эрээри мин биллэриэм. Кэпсэтии кэмигэр мэлийбит акаары мичээр миниистир сиригэр эмиэ баар буола түстэ. Көрсүөххэ диэри, эйиэхэ улаханнык махтанабын. Государь ыраахтааҕы бука эйигин көрүөн баҕарыаҕа диэн иккиһин этэн баран миниистир төбөтүн төҥкөтөн кэбистэ. Князь Андрей дыбарыастан тахсан баран санаатаҕына, кыайыы киниэхэ биэрбит кэрэхсэбилин уонна дьолун бүтүннүү кини билигин байыаннай миниистир уонна сэрэх адьутаан аахайбат илиилэригэр хаалларбыт курдук кини санаатын сүнньэ бүтүннүү уларыйан хаалла. Кыргыһыы ааспыты ырааппытын ол өрдөөҕү суолу өйдөөһүн курдук санаата. Онус. Князь Андрей Брюн куоракка билсэр киһитигэр нуучча дипломатыгар Билибиҥҥэ тохтоото. Оо, доҕоччугум, князь саамай кэрэ ыалдьытым диэбитинэн Билиибин утары тахсан көрүстэ. Франц, князь малын мин утуйар хоспор киллэр, диэтэ кини Волконскайы арыаллаан иһэр хамначчыкка. Хайа, кыайыы илдьитэ буолан кэллиҥ дуу? Олус үчүгэй, оттон мин ыалдьан олоробун, көрөрүҥ курдук. Князь Андрей суунан таҥнан баран дипломат дэлэгэй кабинетыгар тахсан киниэхэ бэлэмнэммит эбиэккэ олордо, билиибин оттуллубут камин оһох аттыгар нус-бааччы олорон кэбистэ. Князь Андрей бу айаныгар эрэ буолбатах, сэрии походун бүтүннүүтүн кэмигэр ыраас, нарын олох нуһараҥыт тан барытыттан матан сылдьар киһи оҕо эрдэҕиттэн үөрэммит дэлэгэй олоҕун сыламыгар түбэһэн сынньанан абыранан эрэр курдук сананна. Ону таһынан Австрия тойотторугар сылдьан баран нууччалыы тылынан да буолбатар кинилэр французтуу кэпсэтэллэр, нуучча киһитин кытта кэпсэтэрин үчүгэйдик санаата. Ол нуучча киһитэ кини санаатыгар нуучча барыта австриецтартан кэлэйэрин ордук сытыытык билигин сөбүлүүр буолуохтаах этэ. Билиибин 35 саастаах, хотуна суох, князь Андрей кытта биир эйгэҕэ сылдьар киһи. Кинилэр Петербурга да билсэр этилэр буолан баран князь Андрей Венаҕа Кутузовы кытта тиһэх кэлиитигэр ордук чугастык билсибиттэрэ. Князь Андрей байыаннай өттүнэн ыраатыах киһи буоларын курдук билиибин дипломатия өттүнэн өссө ыраатан иһиэх киһи этэ. Кини эдэр киһи эрээри оччо эдэрэ суох дипломат 16-лааҕыттан сулууспалаан барбыта. Парижка, Копенгагеҥҥа сылдьыбыта уонна билигин Венаҕа боччумнаах дуоһунастаах. Канцлер даҕаны биһиги Венаҕа посланникпыт даҕаны кинини билэр уонна сыаналыыр этилэр. Куһаҕаҥҥа дьоҕурдаах биллэр суоллары оҥорбот уонна французтуу саҥарар эрэ буоланнар олус үчүгэй дипломат аатыран сылдьар элбэх дьоннортон кини атын киһи этэ. Үлэлиири таптыыр, уонна сатыыр дипломаттартан биирдэстэрэ кини этэ, сүрэҕэлдьээтэр даҕаны сорох түүннэри суругун остуолугар олорон атаарар буолара. Туох да сүрүннээх үлэ буолбутун иһин дэгиттэр үчүгэйдик үлэлиир этэ. Тоҕо диэн ыйытыыны буолбакка, хайдах диэн ыйытыыны эрэ билинэрэ. Дипломатическай дьыала туохха туһаайылларыгар кини кыһаммат, оттон циркуляры, меморандуму эбэтэр биллэриини саталлаахтык, чуолкайдык, ураннык оҥорон таһаарыы Дьэ ол этэ, кини улаханнык сөбүлүүр суола. Сурук үлэтин таһынан үрдүк эйгэлэргэ саталлаахтык туттарынан уонна кэпсэтэринэн билиибин үтүөтэ сыаналанар этэ. Билиибин үлэни сөбүлүүрүн курдук кэпсэтиини да ураннык, сытыытык таҕыстаҕына эрэ сөбүлүүр этэ. Дьон ортотугар сылдьан кини туора уһулуччулааҕа этэригэр сөптөөх тоҕооһу кэтэһэрэ, оннук тоҕоос баар эрэ буоллаҕына кэпсэтиини кэпсэтиигэ кыттар этэ. Билигин кэпсэтиитэ мэлдьи уопсай кэрэхсэбили тардар, ураты сытыы, бүтэһиктээх этиилэринэн киэргэллээх буолар. Солуута суох маанымсык дьоннор өйдөрүгэр хатаан, дьиэттэн дьиэҕэ тарҕата сылдьалларыгар табыгастаах буолар гына, ол этиилэр билиибин ис лабораториятыгар соруйан дьоҕустук чочуллан тахсар курдук этилэр. Уонна кырдьык, этэллэрин курдук билиибин биэрэр сыанабыллара Вена үтүөлэрин дьиэлэринэн тарҕанан, улахан дьыалалар диэн ааттанар суолларга элбэхтик сабыдыаллыыр буолаллара. Кини көтөх, илистибит, араҥастыҥы сирэйэ бүтүннүү бөдөҥ мыччырыстыынан бүрүллүбүт, ол барыта баанньыкка суунан тахсыбыт киһи тарбахтарын төбөлөрүн курдук куруук кыһаллан туран ыраастык сууйуллубукка дылылар. Ол мыччырыстыылар хамсыылларынан кини сирэйэ уларыйбахтыыр, сүүһэ кэтит иҥээһиннэринэн түрдэстэр да хаастара өрө сыҕаллан тахсаллар, хаастара аллараа түһэллэр да иэдэстэрин этэ улаханнык мыччырыттан тахсар. Дириҥник олорбут кыра харахтара куруут көнөтүк уонна көрдөөхтүк көрөллөр. Дьэ билигин бэйэҥ ньургун быһыыларгын кэпсээ. Болконскай олус сэмэйдик туттан бэйэтин туһунан биирдэ да ахтыбакка кыргыһыыны уонна байыаннай министргэ сылдьыбытын кэпсээтэ. Оннук сонуннаах кэлбиппин кинилэр ыты Кегель куонугар сырытыннарар курдук сырытыннардылар диэн кини түмүктээтэ. Билиибин күлэ түстэ уонна сирэйин тириитин тэнитэн кэбистэ. Ол эрээри доҕоччуок Россия православнай сэриитин төһө да ытыктаабытым иһин эһиги кыайыыгыт олус килбиэнэ суох кыайа эбит диэн өйдөөтүм диэн билиибин французтуу уонна тириитин хаҥас хараҕын үрдүгэр түүрэн баран ыраахтан тыҥыраҕын одууласта. Сэниини көрдөрөөрү гынар тылларын эрэ нууччалыы этэ-этэ кини французтуу тылынан салгыы саҥара олордо. Ол хайдаҕый, эһиги бары күүскүтүн Күүскүтүнэн бүтүннүүтүн соҕотох дивизиялаах Мартия сордооххо саба түспүкүт кэннэ кини эһиги илиигит Икки ардынан тахсан баран хаалар. Кыайыыгыт ханнаный? Ол эрээри дьоһуннаахтык эттэххэ туох да киһиргэһэ суох ити Ульмнааҕар арыый ордук диэн боччумнаан этэр кыахтаах курдукпут биһиги диэн хоруйдаата князь. Тоҕо? Биир, сатаатар соҕотох биир маршалы биһиэхэ ылбатыгыт. Туох барыта баҕарбыт курдук тахсыбат буоллаҕа дии, барыта парад курдук мэлдьи табыллан испэт. Мин эйиэхэ эппитим курдук өстөөх кэтэҕэр сэттэ чаас сарсыарда киириэхпит диэбиппит, биэс чаас киэһэ да киирбэтибит. Эһиги тоҕо сэттэ чаас сарсыарда тиийбэтигит, сэттэ чаас сарсыарда тиийиэхтээх этигит буоллаҕа дии диир Билиибин мичээрдээбитинэн. Оттон эһиги дипломаттыы быһыынан Генуяны хаалларан барарыҥ ордук буолуо этэ диэн Бонапарты тоҕо тылгытыгар киллэрбэтэххитий диэт, диэтэ князь Андрей эмиэ кини кэпсэтэрин кэпсэтэр эҕэтинэн. Камин иннигэр дьыбааҥҥа олороҥҥут маршаллары билиэн ылары олус чэпчэкитик саныыргытын мин билэбин диэн билиибин быһа түһэн саҥарда. Ол кырдьык буолан баран эһиги тоҕо кинини ылбатыгыт? Байыаннай министр эрэ буолбатах, ыраахтааҕы уонна король Франц даҕаны эһиги кыайыытынан олус дьолломмотохторун дьиибэргээмэ. Оннооҕор мин, нуучча посольствотын секретара эрэйдээх даҕаны итиннэ оччо улаханнык үөрэ санаабаппын. Уонна князь Андрей диэки супту көрөн түһэн баран өрө сыҕайан таһаарбыт сүүһүн тириитин түһэрэ охсон кэбистэ. Аны мин эйигиттэн тоҕо диэн ыйытабын, доҕоччуок, диэтэ Болконскай. Баҕар мөлтөх өйүм кыайбат, туох эрэ дипломаттыы уустук баара буолуо. Ону билинэбин буолан баран мин маны өйдөөбөппүн. Маак армиятын бүтүннүү мэлитэр эрцгерцог Фердинанд уонна эрцгерцог Карл тугу гыналлара биллибэт, алҕастан алҕаһы оҥоро тураллар, арай соҕотох Кутузов эрэ дьиҥнээх кыайыны оҥорор. Французтар кимиэхэ да хотторботох ааттарын хампарытар, ону буоллаҕына байыаннай министр сиһилии билиэн сэҥээрбэт эбээт. Дьэ ол туһуттан эбээт доҕоччуок, көрөн кэбис, эрэ доҕоччуок, ураа, ыраахтааҕы туһугар, Русь туһугар, итэҕэл туһугар ити барыта олус үчүгэй. Ол эрээри биһиэхэ Австрия бүрүстүөлүгэр эһиги кыайыгыт туох суолталааҕый диэн буолар эбээт. Эрцгерцогтар Карл эбэтэр Фердинанд хайалара да син биири эн билэҕин. Сытаатар Бонапарт уоту умуруорар командатыттан биир ротаны кыайбыттарын туһунан үтүөкэн сонуну уонна биһиэхэ аҕалыҥ эрэ, ол атын дьыала буолуо этэ. Оччоҕо пушкаларынан ньиргитэлиэхпит этэ. Оттон манна эһиги биһигини соруйан элэктиир курдуккут дии. Эрцгерцог Карл тугу да гыммат, эрцгерцог Фердинанд сааттаахтык туттар. Венаны эһиги бырахтыгыт, аны көмүскээбэт буоллугут, биһиги таҥарабыт биһиэхэ, эһиэнэ эһигини, эһиги столицаҕытын кытта диэн эһиги биһиэхэ этэн кэбиспит курдуккут. Биһиги бары таптыыр генералбыт Шмидт этэ. Ону эһиги буулдьаҕа анньан биэрэн бараҥҥыт биһигини өссө кыайыынан эҕэрдэлиигит. Итинтэн ордук кыйахалыыр сонун да суох эбээт, соруйан курдук соруйан курдук. Уонна чэ, эһиги килбиэннээх кыайыыны оҥорбут да буолуҥ, өссө эрцгерцог Карл да кыайбыт буоллун. Сүрүн дьыала ол тугу уларытыа этэй? Аны кэлэн француз сэриилэрэ Венаны ылбыттарын кэннэ. Хайдах ылбыттар? Венаны дуо? Ылбыттарын ааһан Бонапартия Шенбруҥҥа тиийэн турар. Оттон граф биһиги Вырбына графпыт барахсан киниттэн бирикээс ыла баран эрэр. Болконскай айаныттан министргэ сылдьыбытыттан сылайан долгуйан ордук эбиэттээн баран ити истибит тылларын суолталарын толору өйдөөбөтөх курдук сананна. Бу сарсыарда манна граф Люхтенфельд сырытта диэтэ салгыы билиибин уонна французтар Венаҕа оҥорбут парааттарын сиһилии кэпсиир суругу миэхэ көрдөрбүтэ. Принц Мюрат уонна атын барыта. Онон эһиги кыайыгыт олус оччо үөрүүтэ суох буолуохтааҕын уонна эн алдьархайтан быыһааччы быһыытынан манна сылдьарыҥ сатамматын бэйэҥ көрөҕүн. Дьиҥэ миэхэ барыта синэ биир, букатын синэ биир, диэтэ князь Андрей Австрия столицатын өстөөх ылбыт кэмигэр Кремс аттыгар кыргыһыы кырдьык да оччо улахан суолтата суох буолбутун кини өйдөөн барда. Вена хайдах барбытай? Оттон муоста били аатырбыт бөҕөргөтүү, князь Аюрсперг, Венаны князь Аюрсперг көмүскүүр үһү диэн сурах баар этэ дии диэтэ кини. Князь Аюрсперг бэттэх биһи диэки эҥэргэ турар, биһигини көмүскүүр. Мин санаабар олус куһаҕаннык көмүскүүр да син көмүскүүр. Оттон Вена анараа эҥэргэ турар. Суох муостаны ыла иликтэр, ылбаттарыгар эрэнэбин даҕаны онно минаны уурбуттара уонна үлтү тэптэрэргэ этэн тураллар. Онтон атын биһиги Богемия хайаларыгар баар буолуохпут ыраатыах этэ. Оччоҕо эһиги армияҕытыныын икки уот икки ардыгар киирэҥҥит чаас чиэппэрэ куһаҕан кэми көрсүөххүт этэ. Бээ, итинэн сэрии бүппэт, диэтэ князь Андрей. Оттон мин санаабар бүтэр. Маннааҕы улахан халпаахтар ол курдук саныыр эрээри, ону этиэхтэрин дьулайаллар. Сэрии саҕаланыытыгар мин эппитим кэллиэҕэ, Дюринштейн аттыгар эһиги ытыалаһыыгыт быһаарыа суоҕа, дьыаланы уопсайынан буорах быһаарыа суоҕа, буораҕы оҥорон таһаарбыттар быһаарыахтара диэн билиибин сытыы тылларыттан биирдэрин этэн кэбистэ уонна сүүһүн тириитин тэнитэн баран тохтуу түстэ. Александр ыраахтааҕы Пруссия хоруолун кытта Берлиҥҥэ көрсүһүүгэ көрсүһүүтэ быһаарыаҕа. Пруссия Союзка киирдэр эрэ Австрияны күһэйиэхтэрэ, сэрии дьэ оччоҕо буолуоҕа. Ол суох буоллаҕына саҥа Кампо Формия маҥнайгы ыстатыйаларын ханна оҥорору үлэһии дьыалата эрэ хаалыаҕа. Бу туох сүрдээх гений киһини князь Андрей соһуччу кылана түһээт кыракый илиитин сутуруктуу тутан остуолга оҕуста. Бу туох дьоллоох киһитэй? Буонапарте билиибин ыйытардыы саҥарда уонна сытыы тылын этээри гыммытын өйдөтөн сүүһүн түрдэччи тутунна. Буонапарте, диэтэ кини, ууну ордук кичэйэн. Мин санаабар билигин кини Австрия сокуоннарын Шенбрунтан ыйан биэрэ олорор буолтун кэннэ кинини ууттан босхолуох баар этэ. Мин булгуччу саҥа бэрээдэги оҥоробун, кинини көннөрү Бонапарт эрэ диибин. Суох, оонньуута суох эн сэриини кырдьык бүттэ дии саныыгын дуо? Мин бу курдук саныыбын. Австрия албыҥҥа түбэстэ. Оттон кини оннукка үөрүйэҕэ суох. Онон кини төлөһүөҕэ. Кини албыннаппыта. Бииринэн кытыы сирдэри сирдэри эһиннилэр. Православнайдар тыйыстык хаалыыллар дииллэр. Армия үлтүрүйдэ, столица барда. Ити барыта Сардинскай величество үчүгэйкээн харахтарын туһугар таҕыста. Уонна бэйэ икки ардыгар эттэххэ, доҕоччуок, мин сэрэйдэхпинэ биһиги биһигини албынныыллар. Францияны кытта сыһыаннаһыыны, эйэни, биһигиттэн туспа кистэлэҥ эйэ бырайыага баарын мин сэрэйэбин эбээт. Оннук буолуо суоҕа, ол наһаа сидьиҥ быһыы буолуо этэ. Көрөн иһиэхпит диэн баран билиибин кэпсэтии бүппүтүн көрдөрөн сүүһүн тириитин тэнитэн кэбистэ. Князь Андрей киниэхэ бэлэмнэммит хоско киирэн бэриниилээх бэриинэлээх ороҥҥо сылытыллыбыт үтүө сыттаах сыттыктарга ыраас таҥаска сытан баран санаатаҕына, иһитиннэрэ кэлбит кыргыһыыта киниттэн ырыых-ыраах буолбут дьыала курдук эбит. Пруссия сойууһа Австрия эргийэн кэбиһиитэ, Бонапарт саҥа өрөгөйдөөһүнэ, кини параады көрө тахсыыта, князь Андрей бэйэтэ сарсын Франц ыраахтааҕыга сылдьыахтааҕа барыта Волконскай санаатыттан арахпат. Кини хараҕын сабарын кытта сэрии ньиргиэрэ, саалар эстиилэрэ, экипаж көлүөһэлэрин тыаһа кулгааҕар иһиллибитинэн барда. Хайаттан сап курдук таҥнары субуллан мушкетердар түһэн эрэллэр, французтар ытыалыыллар, кини сүрэҕэ долгуйан эрэрин билэр. Шмидти кытта ойоҕолоһо салайан инники көтүтэн тахсар, кинини тула буулдьалар иһирбэхтииллэр, олох үөрүүтэ уонунан ордук күүһүрэн киниэхэ биллэр, кини оҕо эрдэҕиттэн маннык күүскэ үөрбүтэ-көппүтэ суох этэ. Онтон уһуктан кэллэ. «Даа, барыта итинник этэ» диэтэ кини уонна бэйэтэ бэйэтигэр оҕолуу дьоллоохтук мичээрдээбитинэн эдэр киһи быһыытынан кытаанахтык утуйан хаалла. Уон биирис 11-ис. Нөҥүө күнүгэр кини хойутаан уһугунна. Ааспыт күнүн санаат туох ханнык иннинэ бүгүн Франц ыраахтааҕыны көрсүөхтээҕин өйдөөтө байыаннай миниистири Австрия сэрэх флигель одьутаанын Билиибини уонна бэҕэһээҥҥи кэпсэтиитин өйдөөтө. Дыбарыаска бараары кэппэтэҕэ өр буолбут толору параднай форматын кэтэн чэбдик сэргэх кэрэ дьүһүннэнэн кыргыһыыга бааһырбыт илиитин баанан Билиибин кабинетыгар киирэн кэллэ. Онно дипломатическай корпус түөрт тойотторо олороллор эбит. Посольство секретара князь Ипполит Курагин кини уруккуттан билсэр киһитэ, атыттарын кытта Билиибин билиһиннэрдэ. Билиибиҥҥэ сылдьар тойоттор, үтүөлэр оҕолоро, эдэр баай көрдөөх-нардаах дьон Венаҕа даҕаны манна даҕаны туспа түмсэллэр, кинилэри ол бөлөх баһылыга Билиибин биһиэннэрэ истиҥнэр диэн ааттыыр. Ол бөлөххө бары да кэриэтэ аҥардас дипломат дьоннор сэриигэ уонна политикаҕа туох да сыһыана суох сорох дьахталлары уонна сулууспаны канцелярскай өттүнэн эрэ кэрэхсиир үрдүк үтүөлэрдии сүрүннээх бэйэлэрэ туспа сэҥээриилээх дьон быһыылаахтар. Бу тойоттор кинээс Андрейи бэйэлэрин киһилэрин быһыытынан көрөн, ол чиэһи кинилэр аҕыйах дьоҥҥо биэрэр этилэр, бэйэлэрин бөлөхтөрүгэр ыллылар быһыылаах. Сиэри тутуһан уонна кэпсэтиини саҕалыыр сылтахха кинилэр армия уонна кыргыһыы туһунан аҕыйахтык ыйыталаһа түстүлэр. Онтон кэпсэтии эмиэ көрдөөх күлүүгэ, оонньууга, найаннааһыыга тарҕана охсон хаалла. Ордук үчүгэйэ баар эбээт, диэтэ биир киһи дипломат табаарыстааҕа табыллыбатаҕын туһунан кэпсээн. Ордук үчүгэйэ баар, канцлер кинини Лондоҥҥа анаан баран ити эн дуоһунаһыҥ үрдээһинэ буолар, эн ол курдук көрүөх тустааххын диэбит. Кини онно хайдах туттан турбутун билэҕит дуо эһиги? Дьэ тойоттоор, саамай куһаҕаны мин Курагины уган биэрэбин. Киһи муҥҥа түбэспитинэн туһанан бу Дон Жуан бу алдьархайдаах киһи табылынна. Князь Ипполит атаҕын Вольтеровскай кириэһилэ тутааҕын үрдүнэн ууран сытар. Кини күлэ түһэр. «Дьэрэ-дьэрэ» диир. «О, Дон Жуан! О, эриэн үөн!» дэһэллэр. «Балконскай, эн билбэккин эбээт!» диир Билибин князь Андрейга француз армиятын бары муҥа, хата мин нуучча армиятын диэстим. Бу киһи дьахталлар ортолоругар оҥорбут муҥар букатын тиийбэт. Дьахтар эр киһи доҕоро буолар, диэтэ князь Ипполит уонна атахтарын өндөтөн уларныйа тачыгынан одууласта. Билиибин уонна биһиэннэрэ Ипполит хараҕын одуулаһан олорон күлсэн алларастаһа түстүлэр. Князь Андрей көрдөҕүнэ бу Ипполиттара кини кырдьыгынан билиннэххэ хотунугар күнүүлүү сыспыт киһитэ Бу бөлөххө күлүүгэ сылдьар киһи эбит. Суох мин эйигин Курагинынан күндүлүөх тустаахпын диэн аргыый этэр Билибин Балконскайга. Кини политика туһунан өйдөөҕүмсүйдэҕинэ олус тупсар эбээт, ол боччумуруутун көрүөҥ этэ. Кини Ипполикка ыкса олордо уонна сүүһүн мыччырыттаҕаһын бүүрү туттубутунан политика туһунан кэпсэтиини саҕалаата. Князь Андрей уонна атыттар ыксалаһа түстүлэр. Берлин кабинета Союз туһунан хайдах саныырын биллэриэ суоҕа, тиһэх нотатыгар эппитин курдук, эппэккэ эрэ эһиги өйдүгүт дуо, өйдүгүт дуо? Ол эрээри Его Величество ыраахтааҕы биһиги Союзпут дьиҥнээх суолтатын уларыппатаҕына, диэн Ипполит одоҥ-додоннук французтуу саҥарбахтыыр уонна дьону эргиччи көрбөхтүүр. Тохтоо эрэ, мин бүтэрэ иликпин, диэбитинэн кини князь Андрей илиитин харбаан ылар. Оннук булкуһуу мин санаабар булкуспакка хаалбыттаар бигэ буолуо уонна сэтинньи сүүрбэҕис күнүнээҕи депешабытын туппатахтарынан дьыала бүтүө дии саныыр сатаммат, барыта итинэн түмүктэниэҕэ. Этэрэ дьэ бүппүтүн көрдөрөн кини Балконскай илиитин ыытан кэбистэ. Демосфен кыһыл көмүс уоскар кистээн сылдьар тааскынан мин эйигин билэбин эбээт диэтэ Билиибин, эппит тылын бэйэтэ олус астынан, хойуу баттаҕа төбөтүгэр сыҕарыс гынан ылла. Бары көрүстүлэр, барыларыттан улаханнык Ипполит күллэ. Кини моһуогурар, тумнастар быһыылаахта хаһан да хамсаабат сирэйин тиирэ тардар, толоос күлүүтүттэн кыайан туттуммат. Чэ маннык тойоттоор диир Билиибин. Мин дьиэбэр уонна манна Брюҥҥа Балконскай мин ыалдьытым буолар. Онон төһө кыайарбынан мин кинини маннааҕы олох бары үөрүүлэринэн күндүлүөх тустаахпын. Венаҕа эбиппит буоллар ол чэпчэки буолуох этэ, оттон манна бу сидьиҥ Моравскай хаспахха ол кытаанах. Онон мин эһигиттэн барыгытыттан көмө көрдөһөбүн, киниэхэ Брюн куораты амсатыахха наада. Эһиги театр ылыҥ, мин уопсастыбаны. Эн Ипполит биллэн турар дьахталлары. Амелия барахсан киниэхэ көрдөрүөххэ наада. Амели барахсаны олус кэрэ диэн баран биһиэннэриттэн биирдэрэ тарбахтарын төбөтүн ууруу охсон ылла. Дьиҥэ бу хаанымсах саллааты киһиэхэ арыы эйэҕэстийэр өйгө иитиэххэ наада диэтэ билиибин. Эһиги күндүгүтүнэн мин бука туһамматым буолуо, тойоттор билигин да барар кэмим кэллэ диэтэ Балконскай чаһытын көрүнэн баран. Ханна? Ыраахтааҕыга. Оо, оо, чэ көрсүөххэ диэри Балконскай, көрсүөххэ диэри князь эбиэттии эрдэ соҕус кэлээр дэһэр саҥалар иһилиннилэр. Биһиги эйигин бэйэбитигэр ылынабыт. Ыраахтааҕыны кытта кэпсэтэргэр аһылыгы уонна маршруттары тиэрдэр бэрээдэги кытаатан хайҕаар диэтэ Билиибин Балконскай аан хоско диэри атааран хааларыгар. Хайҕыахпын баҕарбытым да иһин дьиҥин билэр буоламмын хайгыыр кыаҕым суох. Чэ кытаатан элбэхтик саҥарар, киһини сырытыннарарын олус таптыыр, бэйэтэ саҥарарын сөбүлээбэт, сатаабат даҕаны, ону бэйэҥ да көрүөҥ. 12. 12. Франц ыраахтааҕы тахсан Австрия Офицердарын кытта аналлаах сиригэр турар кинээс Андрей сирэйин тонолуппакка одууласпахтаан баран уһун ньолбоҕор төбөтүн нүрүс гыннаран кэбистэ. Бэҕэһээҥҥи флигель адьютан ыраахтааҕы Волгонскайы сырытыннарыан баҕарарын туһунан Волгонскайга ыраахтааҕы тахсан бүппүтүн кэннэ этэн ньылбаарытта, Франц ыраахтааҕы кинини хос ортотугар туран көрүстэ. Кэпсэтии саҕаланыан иннинэ ыраахтааҕы тугу саҥарыан билбэккэ, бутуллубут курдук буолан кытаран хаалбытын Волконскай сөҕө көрдө. Кыргыһыы хаһан саҕаламмытай диэн кини ыксаллык ыйытта. Кинээс Андрей эппиэттээтэ, ити ыйытыы кэнниттэн эмиэ итинник судургу атын ыйытыылар кэлитэлээн истилэр Кутузов доруобай дуу, Кремстэн кини хаһан тахсыбытай уонна да атыттар биллэр ахсааннаах ыйытыылары этэ этэр эрэ сыаллаах киһи курдук эҕэлээхтик ыраахтааҕы саҥарар. Ол ыйытыыларыгар этиллэр хоруйдары кини өрүү сэҥээрбэтэ чахчы көстөн турар. Кыргыһыы хайа чааска саҕаламмытай? Ыраахтааҕы ыйытта. Фроҥҥа бэйэтигэр кыргыһыы хаһан саҕаламмытын чуолкайдык кыайан эппэппин. Ваше Величество, оттон мин баар сирбэр Дюринштейҥҥа сэрии биэс чаас ааспытын кэнниттэн киэһэ атаакалаабыта. Волконскай сэргэхсийэ оҕуста, тугу көрбүтүн билбитин барытын кырдьыгынан ойуулаан биэрэр гына төбөтүгэр бэлэмнээн сылдьарын толору кэпсиир түгэнэ дьэ кэлбитин курдук өйдөөтө. Ыраахтааҕыта буоллаҕына мичик гынан баран кини кэпсээнин быһан кэбистэ. Хас көй? Хантан ханыыха диэри, Ваше Величество? Дюринштейнтэн Кремскэ диэри. Үс аҥар көс, Ваше Величество. Французтар хаҥас биэрэги хааллардылар дуо? Разведка биллэриитинэн түүн болуотунан тиһэх сэриилэри туораабыт. Кремскэ ат аһылыга толору баар дуо? Ат аһылыга толору тиэйиллэ илик буолан, ыраахтааҕы ситэ саҥарбата. Генерал Шмидт хайа чааска өллө? Сэттэ чааска бадаҕа. Сэттэ чааска олус хомолтолоох, олус хомолтолоох. Ыраахтааҕы махтанабын диэн баран сүгүрүйэн кэбистэ, кинээс Андрей таҕысса да дыбарыас тойотторун ортолоругар буола түстэ. Эргиччи эйэҕэс харахтар көрөллөр, эйэҕэс тыллар иһиллэллэр. Бэҕэһээҥҥи флигель адьютант тоҕо дыбарыаска тохтооботун диэн хомноото дьиэтигэр ыҥырда. Байыаннай министр кэлэн ыраахтааҕы наҕараадалаабыт Мария Тереза үһүс степеннээх орденынан эҕэрдэлии оҕуста, ыраахтааҕы хотунун камергера ыраахтааҕы хотуна Величествоҕа ыҥырда, Эрс герцогиня эмиэ көрүөн баҕарар үһү, кимиэхэ хоруйдуон билбэккэ хас да сөкүүндэ толкуйдуу турда, нуучча посланнига кэлэн кинини санныттан ылла, түннүккэ илдьэн кэпсэттэ. Билигин эппитин курдук буолбата, кини аҕалбыт биллэриитэ үөрүүлээх буолла. Таҥара дьиэтигэр махталлаах сулууспа буолар ананна, Кутузов Мария Терезия улахан кириэһин орденынан наҕараадаланна. Армия бүтүннүү наҕараадаҕа тигистэ Волконскай эргиччи ыҥырыылары ылан сарсыарданы быһа Австрия бастыҥ сановниктарыгар визит оҥортуу сырытта. Ол визиттэрин биэс чаас киэһэ дьэ бүтэрэн кыргыһыы туһунан уонна Брюҥҥа кэлэ сылдьыбытын туһунан аҕатыгар суруйуохтааҕын санаабытынан Билиибин дьиэтигэр төнүннэ. Билиибин олорор дьиэтин ааныгар кини мала тиэйиллэн эрэр бричка сыарҕа турар эбит. Билиибин хамначчыта Франц ыарахан чымыдааны туппутунан дьиэттэн утары тахсан кэллэ. Билиибиҥҥэ аттаныан иннинэ князь Андрей походка ааҕар кинигэлэрин булунаары кинигэ лааппытыгар киирэн тардыллан хаалбыта. Туох буолла диэтэ Волконскай. Ах, ваше сиятельство, биһиги өссө ыраах барар буоллубут. Сиэхсит эмиэ тиҥилэхпитин үктээн иһэр үһү, диэтэ Франц немецтии. Туох буолла тугуй диир князь Андрей. Билиибин бэйэтэ Волконскайга таҕыста. Мэлдьи холку сирэйэ долгуйбут көрүҥнэммит. Суох-суох олус кэрэ дии ол Таборскай муоста историята. Ол муостаны кинилэр кыра да утарсыыны көрсүбэккэ туораабыттар эбээт диэмэхтиир кини. Кинээс Андрей тугу да өйдөөбөт. Эн бу хантан кэллиҥ куоракка хас куучар барыта билэр суолунан хайда билбэккин. Эрс герцогиняҕа сырыттым, онно истибэтим. Бары малларын тиэнэн эрэллэрин көрбөтүҥ дуо? Суох, көрбөтүм туох буолла? диэтэ князь Андрей ыгымнык. Туох буолла да? Ауэрспер көмүскүүр муостатын французтар туораабыттар, муостаны үлтү тэптэрбэтэхтэр, онон Мюрат билигин Брюни суолунан ыган иһэр, бүгүн сарсын манна кэлиэ. Хайдах манна муоста миналаах эбээт? Уонна хайдах үлтүрүппэттэр? Ону мин эйигиттэн ыйытабын. Ону ким даҕаны Бонапарте бэйэтэ даҕаны билбэт. Волконскай саннын ыгдаччы туттан кэбистэ, муостаны туораабыт буоллахтарына армия да бүттэҕэ дии. Кини быстар эбээт, диэтэ Волконскай. Оттон ол баар эбээт, диэтэ Билибин. Иһит эрэ, мин эппитим курдук французтар Венаны ылаллар, барыта олус үчүгэй. Нөҥүө күнүгэр ол аата бэҕэһээ маршал тойоттор Мюрат, Лан уонна Бильяр аттарын миинэннэр муостаҕа бараллар. Өйдөөн кэбис, үһүөн гасконецтар. Тойоттор диир биирдэрэ. Таборскай муостаҕа миинэ уонна контрмина баарын инники өттө дьулаан бөҕөргөтүүлээҕин уонна 15 тыһыынча сэриилээҕин эһиги барыгыт билэҕит. Ол сэрии муостаны үлтү тэптэрэн биһигини аарбакка сорудах ылбытын эмиэ бэркэ билэҕит. Ол үрдүнэн биһиги ити муостаны ыллахпытына государь ыраахтааҕыбыт Наполеон астына саныах тустаах этэ. Биһиги үһүөн бараммыт ол муостаны ылыаҕыҥ эрэ, барыахха дэһэллэр, атыттара бараллар да муостаны ыланнар туорууллар. Билигин армияларын бүтүннүү Дунай бэтэрээ биэрэгэр таһаараннар биһиэхэ, эйиэхэ уонна эн биллэригэр туһаайбытынан бу диэки ыган иһэллэр. Оонньоомо эрэ диэтэ кинээс Андрей хомойбуттук уонна боччумнаахтык туттан туран. Ити сонунтан кинээс Андрей хомойбутун тэҥинэн сөбүлүү санаата. Нуучча армията быыһанар эрэмньитэ суох буолбутун истээт нуучча армиятын ол ыар дьылҕаттан быыһаан таһаарар аналлаах киһи чуо кини бэйэтин бэйэтэ буоларын туһунан санаа кини өйүгэр көтөн түстэ, биллибэт офицердар кэккэлэриттэн таһааран албан аат маҥнайгы аартыгын киниэхэ аһан биэрэр Тулуон бу баар эбит дии. Билиибини истэ туран хайдах армияҕа тиийээт армияны быыһыыр соҕотох ньыманы байыаннай советка этиэхтээҕин туһунан ол абыраллаах былааны толоро сорудаҕы ылыахтааҕын туһунан сабаҕалаабытынан барда. Оонньоомо эрэ диэтэ кини. Оонньообоппун диэтэ Билиибин. Мантан ордук табыгастаах уонна хомолтолоох туох баар буолуой? Ол тойоттор тус бэйэлэринэн муостаҕа тиийэн кэлэннэр үрүҥ былааттары өрө ууналлар, тупсуу буолла, биһиги маршалларбыт кинээс Ауэрсперги кытта кэпсэтиһэ кэллибит дииллэр. Дьуһуурунай офицер кинилэри муоста бөҕөргөтүүтүгэр аһарар, маршаллар киниэхэ гасконнар тыһыынча солуута суох кэпсээннэрин кэпсииллэр, сэрии уурайбыт Франц ыраахтааҕы Бонапарты кытта көрсүһэр күнүн анаабыт, кинилэр кинээс Айрусперга көрсүөхтэрин баҕараллар үһү уонна да араас. Офицер Айрусперга киһи ыытар, маршал тойоттор офицердары кууспахтыыллар, эйэргииллэр, пушкалар үрдүлэригэр олороллор. Ол кэмҥэ французтар батальоннара өндөппөккө муостаҕа киирэн хаалар, умайар веществолаах кууллары ууга быраҕаттыыр, муоста бөҕөргөтүүлээх сиригэр тиийэ охсор. Тиһэҕэр генерал-лейтенант князь Айрусберг фон Маутерн барахсаммыт илэ бэйэтинэн тиийэн кэлэр. Өстөөхпүт барахсан Австрия сэриитин ньургуна туурактар утары сэрии сэриилэр геройдара өстөһүү урайда биһиги илии-илиибититтэн тутуһар буоллубут. Наполеон ыраахтааҕы князь Айошпергы билиэн-көрүөн наһаа баҕарар диэн буолар. Быатын эттэххэ, ол тойоттор дэлэҕэ гасконецтар буолуохтара дуо? Айрсперги минньигэс тылларынан көмөн кэбиһэллэр, кини француз маршалларын истиҥ киһилэрэ буола охсубутуттан өрө дэбдэйэ түһэр, Мюрат кэппит мантиятын анньыммыт страус куорсуннарын көрүҥүттэн алаарыйан хаалан баран кинилэр эрэ уоттарын көрөр, бэйэтин уотун өстөөххө утары аһыахтаах уотун туһунан таһа умнан кэбиһээхтиир. Билиибин төһө да хомоҕойдук саҥарбытын иһин сытыы тылын толору сыаналыыр түгэни биэрээри тохтуу түһэрин умнубата. Французтар батальоннары бөҕөргөтүүгэ көтөн түһэн пушкалары бөбүөлэтэлээн кэбиһэр да муоста кэлэр, суох дьэ саамай бэрдэ баар эбээт диир Билиибин бэйэтин кэпсээнин олус кэрэтиттэн долгуйбутун уоскутуна сатаан. Сигнал биэрдэр эрэ Миналары уматан муостаны үлтү тэптэриэхтээх пушкаларыгар туруорбут сержаннара французтар сэриилэрэ муостаҕа сүүрэн иһэллэрин көрөн ытаары гыммытын Лан ол сержант илиитин туора тарыйан кэбиһэр. Сержант генералынааҕар өйдөөх киһи эбитэ буолуо, Айрусперга тиийэн «Князь, эйигин албынныыллар, французтар өл ол бааллар» диир. Сержаны көҥүл саҥартахха өлүү буолуохтааҕын Мюрат өйдүү охсор, кини соһуйбута буолан гасконец буоллаҕа дии. Айрусперга этэр Австрия аан дойдуга аатырбыт дисциплинэтэ ханнаный, бэйэҕитин намыһах чыыннаах киһи эйиэхэ ити курдук саҥарарын эн хайдах көҥүллүүгүн? Дьэ бу гениальнай быһыы. Князь Айрусберг өһүргэнэ охсор да сержаны хаайарга бирикээстиир суох. Билин, Олус кэрэ дьыала эбээт, ити муоста историята бүтүннүү, ити акаары да быһыы буолбатах, ити сидьиҥ да быһыы буолбатах, диэтэ Билиибин. Баҕар таҥнаран биэрии буолуо, диэтэ князь Андрей бороҥ синиэллэрин бааһырыыны, буорах буруотун күргүөмнээн ытар тыаһы уонна киниэхэ аналлаах албан ааты чуолкайдык өйдөөбүтүнэн туран. Ол да буолбатах, ол дыбарыаһы наһаа куһаҕан быһыыга киллэрэр. Ол түһэн биэрии да, сидьиҥ быһыы да, акаартыйыы да буолбатах. Ол уулюмҥа буолбут быһыы курдук. Кини хайдах этиэн булаары санньыйа түһэн ыларга дылы гынна. Ол ол маковщина. Биһиги маковщинатыйдахпыт дии, диэтэ кини уонна дьон уоһуттан түһэрбэккэ да сылдьар саҥа сытыы тылын эппит курдук сананан кэбистэ. Сүүһүн мыччыттаҕаһын холбуу хомуйа туттубутун, санаата көммүтүн көрдөрөн тэнитэн кэбистэ уонна намчытык мичээрдээбитинэн тыҥырахтарын одуулаһа турда. Ханна бардыҥ дии түстэ кини кинээс Андрей туран хоһун диэки хаампытыгар. Мин бардым. Ханна? Армияҕа. Икки хонукка хаалар этим буолбат дуо? Аны сибилигин барабын. Кинээс Андрей барарын туһунан дьаһал биэрдэ уонна хоһугар киирдэ. Иһит эрэ доҕоччугум диэтэ билиибин киниэхэ хоһугар киирэн. Мин эн тускунан маннык санаатым. Эн тоҕо барыахтааххыный? Кини этэрэ олус сөбүн көрдөрөн сирэйин мыччыһын мыччырыттыбыттан Бары тэнис гына түстүлэр. Кинээс Андрей кэпсэтэр киһитин ыйытардыы көрбөхтөөн баран тугу да саҥарбата. «Эн тоҕо бараҕын? Армия билигин кутталга киирбит кэмигэр мин хайаан да армияҕа ыстаннарыах тустаахпын дии саныыргын билэбин. Мин ону өйдүүбүн, доҕоччугум. Ити геройдуу быһыы» диэн билиибин эбэн эттэ. «Өрүү суох», диэтэ кинээс Андрей. «Эн философ киһигин. Ситэри оннук буолаҥҥын итини атын өттүттэн санаан көр эрэ, оччоҕо эн дьиҥнээх иэһиҥ диэн хата бэйэҕин харыстыырыҥ буолуохтааҕын өйдүөҕүҥ. Онтон атыҥҥа туохха да дьоҕура суох дьон ону оҥордуннар диэх тустааххын. Эйигин онно кэл да диэн ыҥырбатылар, мантан да бар диэбэтилэр. Онон эн манна хаалаҥҥын биһиги муҥнаах дьылҕабыт ханна сөрөөн илдьэринэн барарбытын кытта барсыаҥ этэ буоллаҕа дии. Ольмюцка бараллар дииллэр, Ольмюц олус үчүгэй куорат, эн биһикки мин коляскабар бииргэ олорон холкутук айанныахпыт. Оонньуургун уурат билиибин, диэтэ Болконскай. Мин көнөтүнэ этэбин доҕордуу, толкуйдаан көр, манна хааларыҥ сөп буолтун кэннэ ханна туох иһин барыах тустааххыный эн? Эйигин иккиттэн биир күүтэр, тириитин уҥа чабырҕайын үрдүгэр чөмөхтөөтө. Эбэтэр эн армияҕа тиийиэҥ иннинэ эйэлэһии буолуоҕа, эбэтэр Кутузов армиятын бүтүннүүтүн кытта кыайтарыыны уонна сааты бииргэ көрсүөҕүҥ. Уонна билиибин этэр тыла туох да дьиэги киллэрбэт сөптөөҕөр эрэнэн туран сирэйин тириитин тэнитэн кэбистэ. Ону мин ырытыам суоҕа, диэн князь Андрей тоҥуйдук эттэ уонна армияны быыһыы барабын диэн иһигэр санаан кэбистэ. Доҕоччугуом, эн геройгун, диэтэ билиибин. 13. Ол түүн Волконскай байыаннай министргэ быраһаайдаһан тоҥоҥноон баран армияны ханна буларын да билбэккэ эрэ уонна Кремс куорат суолун французтар быһа түһэн кинини тутан ылалларыттан дьиксинэ санаабытынан армиятыгар айанныы турда. Брюҥҥа ыраахтааҕы чугаһа дьон бары малларын тиэнэн ыарахан таһаҕастарын Ольмуц куоракка атааран эрэллэр. Нуучча армията сүрдээх тиэтэлинэн сүрдээхтик буккуллан дьулуруйан эрэр суолугар князь Андрей Эдельс Эдельсдорф чугаһынан киирдэ. Суолга повозкалар наһаа симиллэн хааланнар экипааһынан киһи сатаан айаннаабат буолбут. Казак начальнигыттан ат уонна казак ылан князь Андрей төһө да аччыктаатар сылайдар кылаабынай командующайы уонна бэйэтин повозкатын көрдүү барда. Айаннаан иһэн армия балаһыанньатын туһунан сүрдээх ыарахан сурахтары иһиттэ уонна бэрээдэгэ суох куотан иһэр армия көрүҥэ даҕаны онуоха сөптөөх этэ. Сир ыраах уһугуттан манна Англия көмүһэ аҕалбыт нууччатын армиятыгар биһиги ол дьылҕаны эмиэ сүктэриэхпит Ульмскай армия дьылҕатын. Бонапарт сэриини саҕалыырыгар армиятыгар биэрбит бирикээһигэр ити тыллар этиллибиттэрин князь Андрей өйдүүр. Ити тыллар киниэхэ гениальнай геройу сөҕөр, киэн туттуулаах бэйэтин өһүргэтэр уонна албан аакка дьулуһар санаалары тэҥинэн көмүтэллэр. Оттон арай өлөртөн атын суол буоллун дии саныыр кини. Оччоҕо хайан ыллыай, ону да мин атыттартан итэҕэс оҥоруом суоҕа эбээт. Бу муҥура суох булкуһан хаалбыт командалары, повозкалары, пааркалары, пушкалары уонна эмиэ повозкалары, повозкалары, повозкалары эҥин араас быһыылаах тутуулаах хардарыта куотан аасыһар бадарааннаах суолга үстүү-түөртүү кэккэнэн ыксыы иһэр повозкалары князь Андрей кэлэйэ көрөр. Эргиччи иннигэр уонна кэннигэр барытыгар кулгаах истэрин тухары көлүөһэ кыычыргыыр тэлиэгэлэр уонна пушка олоҕо лаһыргыыллар ат туйаҕын тыаһа лабыргыыр кымньыы куһургуур аты үүрэр хаһыы саллааттар денщиктэр уонна офицердар үөхсүүлэрэ суол кытыытыгар быыстала суох өлбүт аттар сыталлар сорохторо. Сүлбүттэр сорохторо тириилээхтэр, алдьаммыт повозкалар аттыларыгар биирдии эмэлии саллааттар тугу эрэ көһүтэн олороллор, командаларыттан хаалбыт саллааттар аалыҥнаан чугас дэриэбинэлэр диэки баран эрэллэр. Сорохтор дэриэбинэлэртэн кууруссалары барааннары оту-оту эрэ симиллибит куулларын илдьэ иһэллэр, түүһүүгэ уонна дабааннарга дьон ордук хойуутук симсэллэр, быыстала суох ыһыы-хаһыы куугунуур, саллааттар тобуктарыгар диэри бадарааны кэһэ сылдьаннар пушкалары уонна таһаҕас сэлиэгэлэрин илиилэринэн анньаллар, кымньыы куһургуур, туйах халтарыйар, быа быстар хаһыат хаһыыттан түөс ыгыллар, айаны салайар офицердар тэлиэгэлэр быыстарынан төттөрү-таары сылдьаллар. Уопсай ньиргиэр иһиттэн кинилэр саҥалара аанньа иһиллибэт сирэйдэриттэн көрдөххө бу бутуллууну тохтотор кыахтара суоҕуттан ыксаабыттар. Бу баар дии, православнай сэриибит диэн билиибин эппитин туһунан санаата Волконскай. Бу дьонтон хайаларыттан эмэ кылаабынай командующай ханна баарын ыйытаары киновозка тиийдэ, иннигэр биир ат көлүллүбүт дьиибэ экипааһа иһэр тэлиэгэ, кабриолет уонна коляска икки ардынан моһуоннаах саллааттар бэйэлэрэ оҥорон дьаабылаабыт экипажтара быһыылаах. Ону саллаат салайан иһэр, тирии бір үөһүн быыһын кэннигэр бүтүннүү араас былааттарынан бааммыт дьахтар олорон иһэр князь Андрей тиийэн саллааттан ыйыталаһаары гынан эрдэҕинэ экипаж бүрүөһүнүн анныгар олорор дьахтар ыксаабыт саҥата сарылыы түстэ. Обуоһу салайар офицер коляскаҕа куучардыы олорор саллааты атыттары ойоҕолоон киирээри гынаҕын диэн кымньыынан таһыйбытынан барда кымньыыта экипаж бүрүөһүнүн быыһын табыталыыр дьахтар өрүтэ часкыйбахтыыр дьахтар кинээс Андрейи көрөн бүрүөһүн быыһын иһиттэн быкта уонна ковровай былаат анныттан өрө уунан тахсыбыт уҥуох харыларынан далбаатаммытынан хаһытаа махтаата. Адъютант, тойон адъютант таҥара туһугар абыра-абыра быыһаа туох үлүгэрэй бу сэттис егерскэй лекарын кэргэнэбин мин аһарбаттар биһиги хаалан хааллыбыт дьоммутун сүтэрдибит хаптаччы тэпсиэм туора төннө оҕус сүптүргүн кытта диэн хаһыытыыр киҥэ-наара алдьаммыт офицер тойон адъютант көмүскээх харыстаа туох үлүгэрэй лекарь кэргэнэ хаһыытыыр бу повозканы аһар дьахтар иһэрин көрбөккүн дуо Эн, князь Андрей офицерга ыкса тиийдэ. Офицер кини диэки көрөн кэбиһэн баран тугу да хоруйдаабакка эрэ эмиэ саллаатыгар эргиллэ оҕуста. Илин былдьаспыккын көрдөрүөм мин эйиэхэ. Төнүн! Аһар диэтим мин эйиэхэ, князь уоһун ньимиччи туттубутунан иккиһин эттэ. Оттон эн кимҥиний бу? Офицер итирэн ииримсийбит курдук киниэхэ эргиллэ түстэ. Бу эн кимҥиний? Эн! Кини эн диэнин ордук кичэйэн этэр. Начальниккын дуо манна? Манна мин начальникпын, эн буолбатах. Оттон эн төнүн хаптаччы тигипсиэм мин эйигин. Итинник этэрин офицер ордук сөбүлээбит быһыылаах. Адьютант эрэйдээҕи үчүгэйдик чаҕытта диэн саҥа кэтэххэ иһилиннэ. Офицер тугу саҥарарын бэйэтэ да өйдөөбөт гына сылтаҕа суох иирэ кыыһырбытын князь Андрей көрөр, кибииткэҕэ олорор лекарь кэргэнин көмүскэһэ турара солуута суох быһыы буоларын өйдүүр, солуута суоҕу оҥорортон ордук дьулайар суола аан дойдуга суоҕун үрдүнэн өһөс санаата баһыйда, офицер саҥаран бүтүөн иннинэ князь Андрей киниттэн сирэйэ мунньуста түһээт офицерга ыкса тиийэн быа кымньыыны өрө күөрэтэн таһаарда. «Ааһар диэтим!» Офицер сапсыйан кэбиһээт тиэтэлинэн тэйэ хаамтарбытынан барда. Барыта кинилэртэн бутуур, барыта штаб тойотторуттан тахсар диэн киҥинэйэн кэбистэ. Талбыккынан дьаһай. Князь Андрей умса көрбүтүнэн кинини абырааччытынан ааттыы хаалбыт лиэкэр кэргэниттэн бара оҕуста уонна ити кыбыстыылаах быһыы бары ымпыктарыттан кэлэйэ саныы-саныы кылаабынай командующай баар буолуо диэбит дэриэбинэлэрин диэки ыстаннара турда. Дэриэбинэҕэ тиийэн атыттан түстэ уонна сатаатар бэрт кыраттан сынньанан ылаары тугу эмэ аһаарымыы көрдөрбүт хомолтолоох санааларын чуолкайдаары маҥнайгы дьиэ диэки хаамта. Ити армия буолбатах дьиккэрдэр бөлөхтөрө дии санаабытынан маҥнайгы дьиэ түннүгэр чугаһаан эрдэҕинэ билэр куолаһа кинини аатынан ыҥырда. Эргиллэ түстэ кыараҕас түннүгүнэн Несвицкэй тупсаҕай сирэйэ быган турар эбит. Несвицкэй тугу эрэ кэбийэн ньалҕарыйбыт айаҕын хамсаппахтыырын тэҥинэн илиилэринэн тарыйбахтаан кинини ыҥырар. «Болконскай, Болконскай, истибэккин дуу, кэлэ оҕус» диир. Князь Андрей дьиэҕэ киирбитин Несвицкэй уонна өссө биир адьутаан тугу эрэ аһыы олороллор эбит. Болконскай туох сонуннааҕын туһунан ыйыталаһа оҕустулар. Бу үгүстүк көрө үөрэммит дьоно ыгылыйбыт, дьиксиммит дьүһүннэммиттэр. Несвицкэй мэлдьи күлэ сылдьар сирэйигэр ол ыгылыйыы уонна дьиксинии бэлиэтэ ордук биллибит. Кылаабынай командующай ханнаный диэтэ Болконскай. Манна, ол дьиэҕэ диэтэ адъютант. Эйэ, бэринии буолбут үһү диэн кырдьык буолуо дуо? диэтэ Несвицкэй. Ону эһигиттэн мин ыйытабын. Мин эйиэхэ бэрт эрэйинэн тиийэн кэлбиппиттэн атыны тугу да билбэппин. Оттон биһиэхэ быраат Тугуй, алдьархай, маак эрэйдээҕи күлэр этибит, билигин бэйэбит оннооҕор ордук өлүүгэ түбэстибит. Чэ, олор доҕор, туохтан этэ аһа, диэтэ Несвицкэй. Князь билигин повозкаҕа даҕаны, туоххун даҕаны булуоҥ суоҕа. Петруҥ даҕаны эйиэнэ ханна сылдьарын таҥара билэр диэтэ адьютант. Главнай квартира ханнаный? Снаймҥа хонобут. Наадалаах малбын барытын икки атынан көһөрдүм, ындыыбын миэхэ олус үчүгэйдик оҥорон биэрдилэр диэтэ Несвицкэй. Дьыала куһаҕан быраат. Бээрэ, тоҕо дьигиһийэҕин, ыалдьыбыккын дуу? диэтэ Несвицкэй князь Андрей электричествоны таарыйбыт курдук этин таттарбытын көрөн. Суох, диэн кэбистэ князь Андрей. Ити мүнүүтэҕэ кини лиэкэр кэргэнин уонна обуос офицерын иирээннэригэр орооспутун өйдүү түспүтэ. Кылаабынай командующай манна тугу гынарый? диэн ыйытта кини. Мин тугу да өйдөөбөппүн, диэтэ Несвицкэй. Мин биири өйдүүбүн, барыта сидьиҥ, сидьиҥ, сидьиҥ буолан хаалла, диэтэ князь Андрей уонна кылаабынай командующай баар дьиэтигэр барда. Кутузов экипаһын арыалдьыттар ыҥыырдаах аттара наһаа илистэн туралларын уонна кэпсэтэн айдаара сылдьар казактар аттыларынан ааһан князь Андрей дьиэ күүлэтигэр киирдэ Кутузов бэйэтэ князь Багратиону уонна Войротьеры кытта дьиэ иһигэр олорор диэн киниэхэ эттилэр. Войротьер өлбүт Шмидт оннугар анаммыт Австрия генерала этэ. Күүлэҕэ кыра уҥуохтаах Козловскай суруксут иннигэр чохчойон олорор, суруксут мундирын бэлэнньигин тиэринэн баран умса уурбут буочука түгэҕин остуолланан тиэтэлинэн суруйа олорор. Козловскай илистибит сирэйдээх, ааспыт түүн кини эмиэ утуйбатах быһыылаах. Князь Андрей диэки көрөн кэбиһэн баран төбөтүн да төҥкөс гыннарбата. «Иккис линия, суруйдуҥ дуо?» диэтэ кини суруксукка. «Киевскэй, Гренадерскай, Подольскай». Ситиллибэт, ваше высокоблагородие, суруксут Козловскай диэки көрөн ылаат аанньа ахтыбаттык кыйахаммыттык саҥаран кэбистэ. Аан кэннигэр иһирдьэ Кутузов сөбүлээбэккэ көбдьүөрбүт саҥата ити кэмҥэ иһиллэр, онуоха Ханнык эрэ биллибэт киһи саҥата быһа түһүспэхтээн ылар, иһирдьэ иһиллэр саҥалар дорҕооннорунан Козловскай ааҕайбакка көрөн ылбытынан, илистибит суруксут аанньа ахтыбатахтык туттуутунан суруксут уонна Козловскай кылаабынай командующайтан бачча чугас, буочука аттыгар муостаҕа олороллорунан аттара тутар казактар түннүк анныгар күлсэн алларастаһалларынан барытынан князь Андрес сабаҕалаатаҕына туох эрэ улахан суолталаах алдьархайдаах суол тахсыбыт быһыылаах. Князь Андрей Козловскайтан дьаныһан ыйыталаһар гынна. Сибилигин князь диэтэ Козловскай. Багратионҥа диспозиция бэлэмниибит. Оттон бэринии Ханнык да бэринии суох, кыргыһарга дьаһал баар. Князь Андрей дьон саҥата иһиллэр аанын диэки хаамта, ааҥҥа тиийэн аһаары гынан эрдэҕинэ дьон саҥата симэлийэн хаалла. Аан бэйэтэ аһылла түстэ да, этиргэн сирэйигэр тохотойдуу мунна хонтойбутунан Кутузов ааҥҥа көстө түстэ. Князь Андрей Кутузовка уун-утары турар, оттон кылаабынай командующай соҕотох хараҕын көрүүтүнэн сабаҕалаатахха, кини санаатыгар уонна кыһалҕатыгар баһыйтаран кинини өйдөөн көрбөт быһыылаах, бэйэтин адьютанын сирэйин супту көрөн туран билбэтэ. «Хайа бүтэрдиҥ дуо?» диэтэ кини Козловскайга. «Сип-сибилигин ваше высокопревосходительство. Багратион намыһахтыҥы уҥуохтаах, илиҥҥилии көрүҥнээх, кытаанах тыйыс сирэйдээх кырдьа илик хатыҥыр киһи кылаабынай командующай кэнниттэн тахсан кэллэ. Кэлбит чиэстээхпин диэн обургу соҕустук саҥаран баран князь Андрей бакыаты уунна. Аа, Венаттан дуо үчүгэй, кэнники-кэнники Кутузов Багратиону кытта киирэр аан кирилиэһинэн тахсыста. Дьэ, князь, быраһаай диэтэ кини Багратиоҥҥа. Христос эҥэрдэстин улуу геройдуу дьыалаҕа алгыспын биэрэбин. Кутузов сирэйэ тута сымныы түстэ, хараҕын уута таҕыста, хаҥас илиитинэн Багратиону бэйэтигэр сыһыары тардан ылла уонна биһилэхтээх уҥа илиитинэн үөрүйэхтээх быһыынан кириэстии далбаатаан баран этиргэн иэдэһин тоһуйан биэрбитигэр Багратиону моонньуттан уураан ылла. Христос эҥэрдэстин, Кутузов иккиһин эттэ уонна коляскатыгар тиийдэ. Олор миигин кытта диэтэ кини Балконскайга. Ваше высокопревосходительство, мин манна туһалаах буолуом этэ дии саныыбын. Князь Багратион этэрээтигэр хааларбын көҥүллээ. Олор, диэтэ Кутузов уонна Болконскай саараабытын билэн эттэ, үчүгэй офицердар миэхэ бэйэбэр наадалар, бэйэбэр наадалар. Коляскаҕа олороннор хас да мүнүүтэ саҥата суох айаннаатылар. Инникитин өссө элбэх-элбэх араастар баар буолан иһиэхтэрэ, диэтэ кини Болконскай дууһата долгуйан иһэрин өйдөөн быһыылаах. Кырдьаҕас киһи өттө көрөр үгэһинэн хабаатыннаран, кини этэрээтин уон гыммыт биирэ сарсын ордон кэллэҕинэ мин таҥараҕа махтаныам диэтэ Кутузов бэйэтин кытта кэпсэтэр курдук. Князь Андрей Кутузов диэки көрбүтэ, Измаил буулдьата Кутузов төбөтүн дьөлө көтөн аҥаар хараҕа суох оҥорон баран чабырҕайын сиирэ көтөн тахсыбыт бааһын суола ып-ыраастык сууйуллан ырылыйан олороро арсыын аҥара сиртэн чуолкайдык көстө түстэ. Да, ол дьоннор өлөллөрүн туһунан итиччэ холкутук саҥарарга бырааптаах киһи буоллаа дии санаата Болконскай. Ол иһин мин ити этэрээккэ хаалыам хаалыым диэммин көрдөһөбүн эбээт. Кутузов саҥарбата сибилигин бэйэтэ эппитин умна охсубут курдук санааҕа ылларан олордо. 5 мүнүүтэнэн коляска сымнаҕас эрис суоларыгар наҕыллык долгулдьуйан олорон Болконскайга эргилиннэ. Кини долгуйбут быһыыта сирэйигэр букатын биллибэт. Кыралаан сүөргүлүүр бадахтаахтык кинээс Андрейтан Австрия ыраахтааҕытын хайдах көрсүбүтүн туһунан, Кремскэй дьыаланы кылыбарыаска хайдах сыаналыылларын туһунан иккиэн билэр сорох хотуттарын тустарынан Кутузов аргыый ыйыталаһа олордо. 14. 14. Кутузовка сэтинньи биир күнүгэр разведчик биллэрбит иһитиннэриитинэн буоллаҕына кини командалыыр армията кыайан өрөһүммэт кэриэтэ быһыыга киирбит. Разведчик биллэриитинэн французтар сүүнэ улахан күүстэрэ Вена муостатын туорааннар Кутузов Россияттан иһэр сэриилэрин кытта холбоһор суолун быһа түһэн ылар тосхолунан иһэллэр үһү. Кутузов Кремс куоракка хааларга хоруннаҕына Наполеон 600 000 киһилээх армията суолу ииһи барытын быһан кини 40 000 киһилээх илистибит армиятын төгүрүйэн кэбиһэн кинини Мак Улим аттыгар түбэспит үлүгэригэр киллэриэ эбит. Кутузов Россияттан иһэр сэриилэри кытта холбоһор суолтан туораатаҕына, өстөөх быдан баһыйар күүстэрэ сойуолуулларыттан көмүскэммитинэн суола суох сиринэн Богемскай хайалар биллибэт эҥэрдэригэр киирэн хаалыыһы, оччоҕо Буксгевдины кытта холбоһор кыаҕыттан букатын матарыгар тиийэр. Оттон Кутузов Кремстэн Ольмицка барар суолунан сыҕарыйан, Россияттан иһэр сэриилэри кытта холбоһор тосхолу тутустаҕына, Вена муостатын туораабыт французтар кинини күөйэн ыланнар, икки өттүттэн ыган киирэр кутталлаахтар, оччоҕо кини бары ыарахан таһаҕастыын, обуостуун баҕастыын айаннаан иһэр армията үс төгүл баһыйар күүстээх армияны утары кыргыһарыгар тиийэр. Кутузов ити иккис өттүн талар. Разведчик биллэриитинэн французтар Вена муостатын туорааннар Кутузов барар суолунан сүүстэн тахса биэрэстээх сиргэ баар Цнайм диэки түргэн маршынан дьулуруйан эрэллэр үһү. Цнайм куоракка французтар иннилэринэ тиийдэххэ армияны быыһыырга улахан эрэмньи баар буолуо этэ. Снаймҥа французтары урутаан күүрдэхтэринэ нуучча армията Ульм куорат түбэспит саатыгар суутугар маарынныыр быһыыга киирэр эбэтэр бүтүннүү быстарыгар тиийэр. Армияны бүтүннүү илдьэ французтартан ураты түһэр кыах суох. Нууччалар Кремстэн Снаймҥа диэри барар суолларынааҕар французтар Венаттан Снаймҥа барар суоллара чугас даҕаны, ордук даҕаны. Ол биллэриини ылбыт түүнүгэр Кутузов Багратион түөрт тыһыынчалаах инники этэрээтин уҥа хайаларынан Креймс Снайм суолуттан Вена Цнайм суолугар атаарбыта. Багратион ханна да тохтообокко тиийэн иннинэ Вена диэки кинини Снайм диэки буолан тохтуохтаах. Кини французтары уруттаан күөйэ турунан кэбиһэрэ табыллара эбитэ буоллар, Төһө кыалларынан кинилэри тохтото сатыахтаах этэ. Кутузов бэйэтэ бары таһаҕастарын илдьэ Цнаем диэки дьулуруйар. Ол былдьаһыктаах түүн Багратион дьонун үстэн биирин аара куотан аһа-таҥаһа суох саллааттарын кытта суола-ииһэ суох хайаларынан 45 биэрэстэн айаннаан Вена Цнайм суолугар турар Галлабруҥҥа Венаттан иһэр французтары хас да чааһынан урут тиийэр Кутузов Снаймҥа тиийэн армиятын быыһыырыгар обуостуун эҥинниин өссө күннээх түүн күннээх түүн баран иһиэхтээх, оттон Багратион түөрт эрэ тыһыынча олус илистибит, аччыктаабыт саллааттарынан өстөөх армиятын бүтүннүү көрсөн күннээх түүн устата тохтотуох тустаах. Ол туолбата биллэр суол курдук этэ. Дьиибэ дьылҕа ол туолбут туолбат суолу туолар оҥорон таһаарбыта эбээт. Вена муостатын французтар илиилэригэр кыргыһыыта суох ыла охсон биэрбит албын табыллан Мюрат Кутузовы эмиэ ол курдук албыннаан көрөргө сананар. Снайм суолугар Багратион мөлтөх этэрээтин көрсүбүтүн Мюрат Кутузов армията бүтүннүү буоллаҕа дии саныыр. Ол армияны чахчы үлтү баттаан кэбиһээри, кини Венаттан тахсан баран аара куотан суолга хаалларбыт сэриилэрин көһүтэр, ол туһугар икки өстөөх сэриилэри турар сирдэриттэн халбарыппат кэпсэтиинэн үс күн устата кыргыспакка турарга этэр. Мюрат эйэлэһии туһунан кэпсэтии баран эрэр, онон наадата суохха хаан тохтубатын туһугар кыргыһыыны саҕалаабакка этэр. Инники турар Австрия генерала граф Ностиц Мюрат парламентерун тылын итэҕэйэн туораан биэрэн, Багратион этэрээтин аһан кэбиһэр. Иккис парламентер эмиэ ити эйэ туһунан кэпсэтиини иһитиннэрэ кыргыһыыны үс күн устата саҕалаабат туһунан нуучча сэриилэригэр этээри нууччалар сыаптарыгар кэлэр. Багратион ол этиини ылынар да, ылыммат да кыаҕа суоҕун туһунан этэн баран, кыргыһыыны саҕалаабакка этиини ылбытын туһунан биллэрэн Кутузовка адьуютаанын ыыта охсор. Бириэмэни сүүнү Багратион олус илистибит этэрээтигэр сынньалаҥы Обуоһу уонна ыар таһаҕастар ол хамсааһына французтартан кистэлэҥ этэ. Цнайм диэки сатаатар биир хонук сиргэ сыҕарытар кыаҕы барытын Кутузовка соҕотох ити кыргыһыыны быстах тохтотор туһунан соһумар этии эрэ биэрэр этэ. Ол тохтотууттан эрэ армия быыһаныан сөптөөҕө. Онон биллэриини ылаат Кутузов бэйэтигэр сыһыарыллыбыт генерал-адъютант Винсенгеродиены өстөөх лагерыгар ыыта охсор. Винсенгероди кыргыһыыны тохтотууну ылынары ааһан өстөөххө бэринии условияларын этиэхтээх этэ. Ону тэҥинэн Кутузов бэйэтин адъютаннарын төттөрү ыытан Кремс, Цнайм суолунан иһэр армия обуоһун айанын бүтүннүү хайа сатанар тиэтэтэр. Багратион олус илистибит аччыктаабыт этэрээтэ ол обуос уонна Армия бүтүннүү айанын хаххалаан, аҕыс төгүл ордук күүстээх өстөөх иннигэр хамсаабакка туруох тустааҕа. Кутузов көһөппүтүн курдук буолбута, бэринии туһунан туохха да күһэйбэт этиилэр обуос сорҕото да буоллар балачча иннин диэки барбахтыыр кыаҕын биэрбитэ уонна Мюрат алҕаһа бэрт сотору арыллыах тустаах этэ. Бонапарте Голлабрунтан 25 биэрэстэлээх Шенбруҥҥа олорон Мюрат биллэриитин быстах тупсуу уонна бэринии бырайыагын ылаат, Мюрат албыҥҥа түбэспитин билэ охсон киниэхэ маннык суруйар: «Принц Мюратка Шенбрюн 1805 Брюмер 25 сарсыардаҕы час. Мин сөбүлээбэтэхпин этэрбэр толору сөптөөх тылы кыайан булбаппын. Мин инники эрэ сэриили Инники эрэ сэриилэрбин эн командалыыгын, миигиттэн бирикээһэ суох, быстах тупсуулары оҥортуу сылдьар быраабыҥ суох. Бу сэрии түмүгүн бүтүннүүтүн сүтэрэргэ миигин тиэрдэр буолбуккун. Бэрт түргэнник быстах тупсууну хайата тыытан кэбиһэн баран өстөөххө кимэн киирэ оҕус. Бу бэриниини илии баттаабыт генерал онуоха бырааба суох. Россия ыраахтааҕытыттан бэйэтиттэн ураты, онуоха ким да бырааба суох диэн өстөөххө этэн кэбис. Ол эрээри Россия ыраахтааҕыта ити этиллибит усулуобуйаҕа сөбүлэһэр буоллаҕына, мин да сөбүлэһиэм этэ буолан баран, ити албынтан атын буолбатах. Кимэн киирэн нуучча армиятын эһэн кэбис. Ол армия обуоһун уонна артиллериятын эн ылыаххын сөп. Россия ыраахтааҕытын генерал-адъютана албын киһи. Боломуочуйа Былааһа суох офицердар туох да суолтата суохтар. Кини да, кини да суолтата суох. Вена муостатын туоруурга австриецтар албыҥҥа киирбиттэрэ, оттон эн ыраахтааҕы адъютанын албыннарыгар киирбиккин. Наполеон. Бонапарте адъютаны ити кырыктаах суругу илдьэ ат муҥунан көтүтэн Мюратка барар. Бонапарте бэйэтэ бэлэм кыайыыны мүччү туттумаары генералларыгар эрэммэккэ гвардиятын бүтүннүү ылан кыргыһыы хонуутугар дьулуһар. Оттон Багратион 4000 киһилээх этэрээтэ куттал кутаалары оттон куурдунан иттэн булумахтаһар үс күн сиэбэтэх хаатын аан маҥнай буһарынар суоһаабыт куттал туһунан этэрээт иһиттэн ким даҕаны билбэт, ол туһунан санаабат даҕаны. 15. Князь Андрей Кутузовтан көрдөһүүтүн модьуйан төрдүс чаас киэһэ Грунтка тиийэн Багратиону көрсөр. Бонапартия адъютана Мюрат этэрээтигэр тиийэ илик буолан кыргыһыы саҕалана илик эбит. Багратион этэрээтигэр дьыала уопсай хаамыытын букатын билбэттэр, эйэ туһунан кэпсэтэллэр да эйэ буолан итэҕэйбэттэр, кыргыһыы туһунан кэпсэтэллэр да кыргыһыы чугаһаабытын итэҕэйбэттэр. Болконскай тапталлаах уонна итэҕэллээх адъютант буоларын билэр Багратион салайааччы быһыытынан кинини ордук чорботон уонна киниэхэ эйэҕэстийэн Көрсөр бүгүн дуу, сарсын дуу бука кыргыһыы буолуо диэн быһаарар. Кыргыһыы кэмигэр мин аттыбар буола, буоларыҥ дуу эбэтэр кэтэххэ сылдьан кэннинэн сыҕаллыы бэрээдэгин көрөрүҥ дуу диэн бэйэҥ толору көҥүлгэр бэриллэр диир. Кэтэххэ сылдьарыҥ да эмиэ олус суолталаах буолуох этэ диир. Ити иһигэр кыргыһыы бүгүн бука буолуо суоҕа диэн кинээс Андрейи уоскутардыы саҥарар. Кириэһи ыллара ыытар штаб мааныта буоллаҕына кэтэххэ да сылдьан наҕараадаланыа буоллаҕа дии. Оттон миигин кытта сылдьыан баҕарар буоллаҕына сырыттын, хорсун офицер буоллаҕына син туһалыаҕа диэй саныыр Багратион. Кинээс Андрей тугу да хоруйдаабакка эрэ сорудах баар буоллаҕына ханна барары билэ наада билэр наадатыгар сэриилэр хайдах тарҕанан туралларын көрөөрү этэрээти эргийэн кэлэригэр көҥүллүүргэ көрдөстө. Этэрээт дьуһуурунай офицера үчүгэй дьүһүннээх маанымсыйа таҥныбыт сөмүйэтигэр алмаастаах бэйэлэхтээх французтуу мөлтөх да буоллар улгумнук саҥарбахтыыр киһи князь Андрей сирдииргэ тылланна. Тугу эрэ көрдүүр курдук туттубут мунчаарбыт сирэйдээх, сииккэ илийбит офицердар уонна дэриэбинэттэн халҕаннары, лааппылары олбуор хаптаһыннарын илдьэ иһэр саллааттар көстөллөр. Көрөрө кинээс, бу дьоннортон биһиги кыайан быыһаммаппыт диир штаб офицер ол дьоннор диэки ыйа-ыйа. Командирдар көҥүл ыыталлар, оттон манна ыга симсэн баран олороллор диэн баран кини аһылык атыы атыыһытын тиириллибит балааккатын ыйар бу сарсыарда барыларын үүрэн таһаарбытым көр эрэ билигин эмиэ туола охсубуттар итиннэ баран кинилэри куттуу түһүөххэ наада князь биир мүнүүтэ барыахха мин сыыр уонна булка ылыам этэ диир кэлэн баран аһыы илик князь Андрей тоҕо эппэтэххиний князь мин күндүлээн көрүөм этэ буоллаа дии аттарыттан түһэннэр балааккаҕа киирэллэр кытарбыт сылайбыт сирэйдээх хас да офицер остуолларга олороннор иһэн аһаан эрэллэр эбит Дьэ бу хайдаҕый тойоттоор, штаб офицер урут хаста да эппитин хатылаан этэргэ тиийбит киһи быһыытынан хомнуур, эҕэлээхтик саҥарар. Бу курдук көҥүл сылдьар сатаммат эбээт, кинээс манна ким да хаалбатыгар бирикээстиир. Чэ бу эн, тойон штабс-капитан диэтэ кини киирбит дьоҥҥо оччо быһаарыта суохтук мичээрдээбитинэн саппыкыта суох балааккалаах киһиэхэ кууртара биэрбит, аҥардас чулкуну эрэ толорон кэлбит күлөһүннээх, кыра уҥуохтаах хатыҥыр артиллерийскай офицерга «Капитан Тушин, эн дьэ хайдах кыбыстыбатыҥ буолуой?» диэн штаб офицер салгыы саҥарар. «Артиллерист киһи, эн холобур буолуохха сөп этэ дии, оттон эн саппыкыта да суох сылдьаҕын, өстөөххө турунуу кэмигэр саппыкыҥ да суох буоллаҕына бэрт киһи буолуоҥ», штаб офицер мүчүк гынна. Оннугутугар тарҕаһыҥ, тойоттор бары бука барыгыт, диэн дьаһайда кини. Князь Андрей штабс-капитан Тушин диэки көрөн баран мичээрдээн кэбистэ. Тушин саҥата суох мичээрбитинэн сыгынньах атахтарынан тэпсэҥниир өйдөөх эйэҕэс киэҥ харахтарынан князь Андрей диэки штаб офицер диэки көрбөхтүүр. Саллааттар атах сыгынньах киһи сымса буолар дииллэр эбээт. Тушин килбиктик мичээрдээн кэбиһэр, кини табыгаһа суох быһыытын күлүүгэ оонньууга олорутан кэбиһээри гынар быһыылаах. Кини эйэргээһинэ дьоҥҥо тиийбэтэҕин, табыгастаахтык тахсыбатаҕын ситэ саҥарыан иннинэ тута өйдүүр симиттэ түһэр. Тарҕаһым тарҕаһыҥ диэтим диир штаб офицер боччумнаахтык туттунан туран. Князь Андрей өссө биирдэ дьоҕус артиллерист диэки көрөн ылар. Туох эрэ туспалаах өрүү байыаннайа суох көрүдьүөс соҕус буолан баран олус ис киирбэх быһыылаах тутуулаах киһи эбит. Штаб офицер уонна князь Андрей аттарын миинэн ааһа турдулар. Дэриэбинэ таһыгар тахсаннар араас командалар саллааттарын уонна офицердарын куотан даҕаны, утары көрсөн даҕаны ааһыталаан иһэннэр хаҥас диэки көрбүттэрэ бөҕөргөтүнүү оҥостоннор саҥа хаһан таһаарбыт буордара кытарымтыйа сытар эбит. Тымныы тыал үрэрин үрдүнэн хас да батальон саллааттара аҥардас ырбаахынан эрэ сылдьан ол бөҕөргөтүүнэлэргэ үрүҥ кымырдаҕастар курдук булумахтаһаллар буор модьоҕо кэнниттэн дьоно көстүбэт да тимир күрдьэх эһэр кыһыл буордара быыстала суох өрүтэ күөрэҥнэһэ тураллар. Кинилэр тиийэн эргиччи көрөн бараннар ааһа турдулар бөҕөргөтүүнү Бөҕөргөтүнүү улаҕатыгар хас да уонунан саллааттар солбуһа-солбуһа төттөрү-таары сырсыакалаһа сылдьар сирдэригэр иҥнэ түстүлэр. Бу дьүдэх сири ааһа охсоору муннуларын саба туттан бараннар аттарын түргэнник сиэллэрдилэр. Лагерь үтүөтэ диэн бу баар, князь, диэтэ дьуһуурунай штаб офицер. Утары турар хайаны өрө дабатан таҕыстылар, ол хайа үрдүттэн французтар көстөр эбиттэр. Князь Андрей тохтоон одуулаһан турда. Манна биһиги батареябыт турар, били саппыкыта суох киһийдээн командалыыр батареята диэтэ штаб офицер. Онтон үчүгэйдик барыта көстөр, онно барыах, князь. Махтанабын, мантан антах соҕотоҕун барыам, эн баһаалыста кыһаллыма диэтэ князь Андрей штаб офицертан босхолонуон баҕаран. Штаб офицер хаалан Андрей соҕотоҕун барда. Иннин диэки баран өстөөххө чугаһаан истэҕин аайы нуучча сэриилэрэ ордук бэрээдэктэммит, ордук сэргэхсийбит көрүҥнэнэн истилэр. Ордук күүскэ булкуллуу, санньыйыы кинээс Андрей сарсыарда ситэн ааспыт обуоһугар французтартан уон биэрэстэ ыраах сиргэ баар этэ. Грунт иһигэр ханнык эрэ дьиксинии, туохтан эрэ дьулайыы эмиэ биллэрэ. Онон оттон манна кинээс Андрей французтар сыаптарыгар чугаһаан истэҕин аайы биһиги сэриилэрбит ордук бэйэлэригэр эрэмньилээх көрүҥнэнэн истилэр. Синиэллээх саллааттар кэккэнэн тураллар, фельдфебель уонна рота командира дьону ааҕаллар, отделение бүтэһик саллаатын түөһүн тарбахтарынан анньаннар, илиитин уунан турарга бирикээстииллэр. Ырааҕынан тарҕанан сылдьар саллааттар көрдөөхтүк күлсүбүтүнэн кэпсэппитинэн маһы уонна мутугу туһан таһаннар кыракый балаҕаннары туталлар, кутаалары тула сорох таҥастаах, сорох сыгынньах олороннор ырбаахыларын куллукуларын куурдаллар эбэтэр саппыкыларын уонна синиэллэрин абырахтыыллар, солуурдары, хааһы буһарааччылары тула үөмэхтэһэллэр, биир рота эбиэтэ буспут, саллааттар буруолуу турар солуурдар диэки иҥсэлээхтик көрбөхтүүллэр, балаҕанын иннигэр тахсан дүлүҥҥэ олорор офицерга коптенармус аһылыгы мас чохооҕо илдьэн боруобалатан кэлэрин кэтэһэллэр. Биир ордук дьоллоох ротаҕа арыгы сорохторугар эрэ баар арыгы тобоҕо ордубут эбит саллааттар уоспалаах сирэйдээх кэтит сарыннаах фебели тула үөмэхтэһэллэр тимир билээгэлэрин хаппаҕын уочаратынан тоһуйаллар фельдфебель бочуонагы иҥнэрэн арыгы кутуталаан биэрэр саллааттар таҥараһыт дьүһүннэнэн тураннар хаппахтарын айахтарыгар илдьэн хантас гыннаран кэбиһэллэр уонна уостарын чамырҕаппытынан сэниэлэрин сиэҕинэн сотто-сотто сэргэхсийбит сирэйдэнэн фельдфебельтэн тэйэ хаамаллар, өстөөх сэриитэ көрөн турбатын курдук этэрээт аҥара сиргэ сытан хаалар кыргыһыыта буолара чугаһаабатаҕын курдук ханна эрэ төрөөбүт дойдуларыгар холкутук сынньана тохтоору сылдьар дьон курдук бары олус холку көрүҥнээхтэр. Егерскэй полк саллааттарын ааһан, эмиэ эйэлээх кэм араас дьарыктарын толортуу сылдьар хотоойу дьоннордоох Киевскэй гренадердар кэккэлэринэн киирэн полк командирын атын балаҕаннартан туспатык көстөр үрдүк балаҕанын таһыгар Гренадердар взводтарын фронун иннигэр сытар сыгынньах киһиэхэ тиийдэ. Икки саллаат ол киһини тутар, икки саллаат эмиэс кымньыы талаҕынан сыгынньах киһи көхсүн биир дэхситик таһайан куһурҕатар. Буруйдаах кэрээнэ суох кыламмахтыы сытар, суон майор фронт иннинэн хаамыталыы сылдьан киһи хаһыытыырыгар кыһаммакка эрэ быыстала суох этэр. Уорар сааттаах, саллаат чиэһинэй, үтүө быһыылаах эр санаалаах буолуохтаах. Оттон бэйэтин быраатыттан уорар саллаат чиэһэ суох. Кини кэрэдэк, өссө, өссө охсон биэриҥ. Ньымса кымньыы куһургуур, ыксаабыт да буолла соруйан хаһыытыыр хаһыы айманар. Өссө, өссө, диэмэхтиир майор. Эдэр офицер ааһан эрэр адьютант диэки ити хайдаҕый диэбиттии көрбүтүнэн дьулайбыт илистибит көрүҥнэнэн таһыллан эрэр киһиттэн тэйэ хаамта. Князь Андрей инники кирбиигэ киирэн фрону кэрийэ айаннаата икки өстөөх сэриилэр сыаптара хаҥас уонна уҥа уһуктарынан бэйэ-бэйэлэриттэн ыраах тураллар эбит, оттон ортолорунан сарсыарда парламентердар ааспыт сирдэринэн икки сыап киһи дьүһүнэ көстөр, кэпсэтэр саҥа иһиллэр гына чугасаһан хаалбыттар. Онно сыаптаабыт саллааттартан ураты икки өттүттэн сонурҕаһан күлсүмэхтээн кэбиһэ-кэбиһэ дьиибэ толоос өстөөхтөрү одуулаһан турааччылар үгүстэр. Эрдэ сарсыардаттан сыапка чугаһыыр буойуулары буойуулааҕын үрдүнэн сонурҕаан үтүрүһэн киирэ турар саллааттар саллааттары начальниктар кыайан үүрбэттэр. Сыапка турар саллааттар дьиибэни көрдөрөр дьон быһыытынан бэйэлэрэ французтар диэки көрбөт да буолбуттар, саҥа кэлэр дьону эрэ сылыктыыр, кинилэри солбуйар саллааттары көһүтэ сатыыр буолбуттар. Князь Андрей французтары сыныччы көрөөрү тохтоото. Көрөрө-көрөрө, диэтэ биир саллаат, табаарыгар биир нуучча мушкетер саллаат офицеры кытта сыапка кэлсэн, француз гренадерын кытта сүр түргэнник омуннаахтык тугу эрэ кэпсэтэн эрэрин ыйда. Ити тобугураттаҕа имигэһин, француз бэйэтэ да ситэн кэпсэппэт дии, чэ эрэ, Сидоров, аны эн, тохтоо иһит, саҥардаҕа хохомоҕойуун, диир французтуу саҥарарга маастар аатырбыт Сидоров. Ити ыйар саллааттара Долохов эбит. Князь Андрей кинини билэр буолан тугу кэпсэтэн иһиллээтэ. Долохов рота командирыныын полката баар хаҥас уһуктарыттан кэлбиттэр. Чэ, өссө-өссө, диэн тэптэрэн биэрэр рота командира өйдөөбөт эрээри биир да тылы энчирэппэккэ иһиллии сатыы туран, баһаалыста түргэнник саҥар, тугу диирий ити? Рота командирыгар Долохов хоруйдаабат, француз гренадерун кытта мөккүһэн омуннурар, кинилэр биллэн турар бу сэрии туһунан мөккүһэллэр, француз нууччалары австриецтары кытта бутуйан нууччалар бэриммиттэрэ уонна Ульям Ульмтан ыла тэскилииллэр диир. Долохов буоллаҕына нууччалар бэриммэтэхтэрэ, французтары бэйэлэрин дэлби сынньан биэрбиттэрэ диир. Манна французтары үүрэн кэбиһиҥ диэн биһиэхэ соруйаллар, онон үүрүөхпүт диир Долохов. Сэрэниҥ, бэйэҕитин казактары баҕастары ылыахпыт диир гренадер француз. Көрөн-истэн турар французтар күлсэллэр. Суворовка үҥкүүлээбиккэ курдук билигин да үҥкүүлэтиэхтэрэ эһигини диир Долохов. Ити тугу туойарый диир биир француз. Былыр-былыргыны диир атын француз. Урукку сэриилэр тустарынан кэпсэтэллэрин сэрэйэн. Биһиги императорбыт атыттары Атыттарга көрдөрбүт курдук эһиги да суураҕытыгар көрдөрүөҕэ. Бонапарте Долохов саҥаран испитин француз ситэ саҥарпатах. Бонапарте суох, император баар, абааһы сиэтин эйигин. Улахан сиэтин эһиги императоргытын. Долохов нууччалыы саллаат Тыы толоостук үөхсэн кэбистэ уонна саатын күөрэс гыннараат туора хаамта. «Барыахха, Иван Лукич» диэтэ рота командирыгар. «Хата ити баар, французтуу кэпсэтии дэһистилэр сыапка баар саллаата. Чэ эрэ, аны эн Сидоров Сидоров хараҕынан имнэнэн кэбиһэн баран французтары туһаайан бэйэтэ билбэт тылларынан түргэнник-түргэнник баллыгыраан барда. Каримала, Тафай, Сафит мутеркаска куолаһын киһи истэригэр чуолкайдыы сатаан лобугуратан саҥарбахтаата. Хо-хо-хо, Аллаатар олус чэбдиктик, көрдөөхтүк күлсэн күүгүнэһэн бардылар. Ол күлүүлэрин дохсун дорҕооно сыаптарын туоруу дуораһайан французтарга тиийэ охсон, онно эмиэ күлсэн ньиргиһи буолла, хата саалар ити иитиилэрин суйдаталаан буомбалары кураанахха эһитэлээн кэбиһэн баран дьиэлэргэ тарҕаһан хааларга да сөп курдук буола түстэ. Ол үрдүнэн саалар иитиилээх хааллылар, дьиэлэр уонна бөҕөргөтүүлэр чуулганнара уруккуларынан кырыктаахтык кынчарыһан турдулар. Состорор өйөбүллэриттэн уһуллубут пушкалар утарыта туһаайсан турдулар. 16 Сэриилэр инники кэккэлэрин уҥа уһугуттан хаҥас уһугар диэри кэрийэн баран князь Андрей били штаб офицера тэринэн хонуу бүтүннүү эргиччи көстөр батареятыгар таҕыста. Манна кини атыттан түһэн, бэлэмнэнэн турар батарея түөрт пушкатыттан ойоҕос пушкатын аттыгар тохтоото. Пушкалар иннилэринэн хаама сылдьар часовой артиллерист офицеры көрөн чиккэс гына түһэн баран бэлиэ хамсааһын оҥорон кэбиспиккэ биир дэхси салгымтыалаах хаамыытын салҕаабытынан барда. Пушкалар кэннилэригэр состорор өйөбүллэр тураллар. Ол улаҕа өттүгэр сэргэ уонна кутаа уоттара. Хаҥас диэки кытыы пушка чугаһыгар талаҕы хатыйа тутуталаан оҥорбут кыра отуу иһиттэн офицердар кэпсэтэн күүгүнэһэр саҥалара иһиллэр. Кырдьык бу батареяттан нуучча сэриилэрэ чуоҕуспут сирдэрэ бүтүннүү кэриэтэ уонна өстөөх үгүс өттө бүтүннүү арыллан көстөр эбит. Батареяҕа уун-утары уҥуоргу ии халдьаайы үрдүгэр Шенграбин дэриэбинэ тунаарыйан көстөр. Дэриэбинэ уҥа-хаҥас өттүлэригэр үс сиргэ кутаалар буруоларыгар француз сэриилэрэ күргүөмнээн сылдьаллар. Сэрии үгүс өттө дэриэбинэ иһигэр уонна хайа күлүгэр сылдьар быһыылаах. Дэриэбинэттэн хаҥас диэки батареяҕа маарынныыр туох эрэ баарга дылы да киһи хараҕар аанньа көстүбэт. Биһиги уҥа уһукпут французтар позицияларын баһыйар туруору соҕус үрдүккэ олохсуйбут эбит. Ол үрдүккэ биһиги сатыы сэриибит турар саамай кытыыларыгар драгуннар көстөллөр. Князь Андрей одуулаһа турар сиригэр Тушин батареята баар кииниттэн көнөтүк сырыынньа киирэн баран өрө дабайдахха, Шенграбин бэтэрээ өттүнэн сүүрүгүрэр үрүччэ баар. Хаҥас диэкинэн биһиги сэриилэрбит тыаҕа сыстыбыттар, онно биһиги мас кэрдэр пехотабыт кутаалара буруолууллар. Французтар сэриилэрин тэнийиитэ биһиэнинээҕэр киэҥ эбит, онон кинилэр биһигини дөбөҥнүк икки уһукпутуттан үмүрүтэн ылыахтарын сөп эбит. Биһиги позициябыт кэннигэр туруору. Киириллэр дириҥ аппа сытар буолан артиллерия уонна ат сэриитэ чугуйан биэрэригэр ыарахан буолсу. Князь Андрей пушкаҕа өйөнөн туран кумааһынньыгын таһааран сэриилэр турар сирдэрин былаанын бэлиэтэннэ, Багратионҥа биллэрэр санаанан икки сиргэ харандааһынан бэлиэ туруортаата. Бииринэн, артиллерияны бүтүннүү киин сиргэ түмэргэ, иккиһинэн кавалерияны кэнники илдьэн аппа олоҕатыгар тохтоторго этэр санаалаах. Князь Андрей мэлдьи главный командующай аттыгар сылдьар киһи кэлим элбэх сэриилэр хамсааһыннарын уонна уопсайынан дьаһаллары эрэ болҕойо үөрэнэн историяҕа киирбит урукку кыргыһыылар ойууламмыт кэпсээннэринэн мэлдьи дьарыктанар киһи буолан, билигин буолаары турар кыргыһыыны даҕаны уопсай торумнарынан эрэ сабаҕалыыр. Кини санаатыгар маннык эрэ бөдөҥ түбэлтэлэр баар буолуохтарын сөп. Өстөөх уҥа уһугунан кимэн киирдэҕинэ дии саныыр. Кини иһигэр Киевскэй, Гренадерскай уонна Подольскай, Егерскэй полкалар кэтэх сэриилэр киинтэн онно кэлиэхтэригэр диэри позицияларын ыһыктыа суох тустаахтар. Оннук буоллаҕына, драгуннар ойоҕостон охсоннор кинилэри түҥнэриэх тустаахтар. Оттон киин сиринэн киирдэхтэринэ ити үрдэлгэ биһиги киин батареяны туруоран бараммыт, онно күлүктэнэн аҥар уһукпутун тардан ылабыт уонна аппаҕа диэри эшелоннарынан сыҕаллан биэрэбит диэн кини иһигэр аттаран таһаарар. Кини батареяҕа пушка аттыгар турбут кэмин устата устатын тухары отуу иһигэр офицердар саҥаларын быыстала суох истэр да, үгүстүк буоларын курдук кинилэр кэпсэтиилэриттэн биир да тылы өйдөөбөт. Эмискэччи кэпсэтии олус эйэҕэс дорҕоонноохтук киһи иһиллэрин сөҕө истэн, иһиллии түспүтүн бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Суох доҕоччуок диир ис киирбэх хайдах эрэ кини билэр киһитин куолаан курдук саҥа. Өлбүт кэнэ туох буолара биллэрэ эбитэ буоллар өлөртөн ким да куттаныа суох этэ. Соннук доҕоччуок. Атын Ордук эдэр куолас быһа түһэн этэр: «Куттаныма, куттаныма, куттан куттаныма, син биир тумнуоҥ суоҕа». Хайаан да куттанаҕын, эй, эһиги үөрэхтээх дьоннор диир үһүс эр санаалаах киһи саҥата. Эһиги артиллеристар арыгылары, сокуускалары барытын тиэнэ сылдьар буолаҥҥыт үөрэхтээххит эбээт. Уонна ити пехота офицера быһыылаах киһи күллэ. Хайаан да куттанаҕын, диир маҥнайгы биллэр куоластаах киһи саҥата. Биллибэти Биллибэтиттэн куттанаҕын, ол баар. Төһө да дууһа халлааҥҥа барыа диэбит иһин, халлаан диэн суоҕун, аҥардас атмосфера баарын биһиги билэбит эбээт. Били эр бэрдин саҥар тиллэрииһи эмиэ ситэ саҥарбата. Чэ, били от сүмэтэ арыгыгыттан амсат эрэ, Тушин диэтэ кини. Ээ, били саппыкыта суох капитан эбит дии санаата князь Андрей философтыыр ис киирбэх куоластаах киһини. От сүмэтин амсатыахха сөп диэтэ Тушин саҥата. Ити иһигэр кэнэҕэски олоҕу дьылҕалыыр. Кини ситэ саҥарбакка хаалла. Ити кэмҥэ салгыҥҥа иһиирэр тыа сиэринэ чугаһаан-чугаһаан түргэтээн сытыырхайан сытыырхайан түргэтээн кэллэ да дьаадыр этиэҕин толору эппэккэ хаалбыт курдук буолан отууттан чугас түһэн сири киһи кыаҕын таһынан күүскэ өрө ыһан таһаарда. Ол ынырык охсууга сир үөгүлүү түһэргэ дылы гынна, отуу иһиттэн аан маҥнай хамсатын туоруу уоппутунан кыракый туушун ойон таҕыста, эйэҕэс боччумнаах сирэйэ арыый кубарыйбыт, Кини кэнниттэн эр бэрдэ куоластаах, эрчимнээх көрүҥнээх пехота офицера тахсан курун тардыммытынан ротатыгар сүүрдэ. 17. Князь Андрей атын миинэн баран тохтоон, ыппыт пушка буруотун одуулаһан турда. Киэҥ сири эргиччи көрбөхтөөтө, урут хамсаабакка күргүөмнээн турбут французтар түллэҥнэһэ түспүттэр уонна хаҥас диэки чахчы батарея баар эрэ киниэхэ көһүннэ. Батарея үрдүнэн буруо өссө уоста илик, икки француз хайа үрдүгэр сүүрэн бардылар, адъютаннар быһыылаахтар, сыабы күүһүрдэ буолуо, өстөөх биир кыра колонната хайаны таҥнары хааман түһэн эрэрэ чуолкайдык көстөр. Маҥнайгы тыы буруота симэлийэ илигинэ иккиһин ыппыт буруолара бурҕас гынна, кыргыһыы саҕаланна. Князь Андрей атын эргилиннэри тардан князь Багратиону булаары грунт диэки ойута турда. Кэннигэр Пушкалар эстэр тыастара хойдон элбээн истэ. Биһиэннэр эмиэ утары хоруйдаһан эрэллэр быһыылаах. Аллараа парламентердар ааспыт сирдэригэр саалар тыастара иһилиннилэр. Лемарруа Бонапартан кырыктаах суругу илдьэн Мюратка ойутан кэлэр. Мюрат кыбыстыыга киирбитин билэн алҕаһын көннөр охсоору сэриилэрин киин сиринэн дьулурутар уонна икки уһугунан нууччалары күөйтөрү үмүрүтэн киллэрэр. Киэһэҥҥэ диэри император Наполеон кэлиэр диэри бу кини иннигэр турар күттүөнэ суох этэрээти хампы баттаан кэбиһэргэ сананар. Дьэ саҕаланна, бу кэллэ, дии саныыр князь Андрей. Кини хаана сүрэҕэ түргэн-түргэнник халыйталаан кэлэргэ дылы буолар. Дьэ онтон ханнаный, мин тулуунум хайдах арыллан тахсарый дии саныыр кини. Чаас чиэппэрин анараа өттүгэр хааһы сиэн, арыгы иһэн эрэр роталар быыстарынан эмиэ баран истэ. Билигин ол роталарга бары биир сымсаҕайдык хамсанан стройга турунан эрэр саалан ылыталаан эрэр саллааттары көрөр, бэйэтин сүрэҕэр баар сэргэхсийии иэйиитин барыларын сирэйдэригэр билэр. Дьэ саҕаланна бу кэллэ, дьулаан даҕаны, көтөҕүллүүлээх даҕаны диир курдук хас саллаат, хас офицер сирэйэ барыта. Тутуллан эрэр бөҕөргөтүүгэ тиийбэккэ эрэ күһүҥҥү тумарык күн киэһэрбит сырдыгар аттаах дьоннор утары күөт күөрэҥнэһэн иһэллэрэ көһүннэ бууркалаах бараан тириитэ тулалаах хортуустаах киһи маҥан аты миинэн инники иһэр. Ол князь Багратион. Князь Андрей кинини көһүтэн атын тохтотто. Князь Багратион атын тардан баран князь Андрей билэн төбөтүн төҥкөс гыннаран кэбистэ. Князь Андрей тугу көрбүтүн кэпсээбитинэн барда. Багратион иннин хоту одуулаһан олордо. Дьэ саҕаланна бу кэллэ диэбит санаа оннооҕор князь Багратион саһархай дьиппиэн сирэйигэр кини уутун хамматах курдук сабыччы көрбүт өлбөөркөй харахтарыгар өтөн көстөр эбит. Князь Андрей бу дьиппиэн сирэйи тэһигиргии сонурҕаан одууласта. Бу киһи маннык мүнүүтэҕэ туох санаалааҕын, ханнык иэйиилээҕин билиэн баҕарда. Онно бу дьиппиэн дьүһүн улаҕа өттүгэр туох эмэ баара буолуо дуо диэн санаата князь Андрей атын үрдүттэн кинини одуулаһан олорон. Князь Андрей этэригэр сөбүлэһэрин көрдөрөн князь Багратион төбөтүн нөрүс гыннарда уонна туох буолан эрэрин киниэхэ тугу кэпсииллэрин барытын эрдэттэн өтө көрөн сылдьар киһи быһыытынан үчүгэй диэн биир тылы саҥаран кэбистэ. Князь Андрей түргэн айантан аҕалаан түргэнник саҥарар, князь Багратион ыксыыр наадата суох диэбиттии илиҥҥи тардыылаах куолаһынан ордук бытааран саҥарар. Онтон атын Тушин батареятын диэки салайан сиэллэрбитинэн барда. Князь Андрей арыалдьыттары кытта Багратиону батыһан барыста. Багратион кэнниттэн иһэллэр. Арыаллааһын офицера князь туһааннаах адьютана Жирков ординарец кэргэннээхтик ыҥырдаммыт үтүө аттаах дьуһуурунай штаб офицер уонна байыаннай буолбатах чиновник, аудитор кыргыһыыны сонурҕаан көрдөһөн эрэ сылдьар киһи. Сылдьыһар киһи. Кини эттээх сирэйдээх үөскүлэҥ киһи кэнэнник үөрэ мичээрдээбитинэн эргиччи көрбөхтүү иһэр көннөрү ыҥырга Кимулуот синньиэллээх сахсылла иһэрэ гусардар, казактар уонна адъютаннар ортолоругар толоостук көстөр. Кыргыһыыны көрүөн баҕарар да түөһүн тыла ыалдьа оҕуста диэн Жирков Болконскайга этэн баран аудитор диэки ыйда. Чэ түксү кэбис диэтэ. Диэн кэбистэ аудитор кэнэн да буоллар албын мичээринэн күлүмүрдүү түһээт, Жирков элэгэр киирбитин бэркэ астынан соруйан өссө ордук акаартык тутта сатаабыт курдук буолла. Олус көрүдьүөс князь тойонум диэн эттэ дьуһуурунай штаб офицер. Князь диэни солону французтуу хайда эрэ туспатык этиллэрин өйдүүр эрээри кыайан ыпсаран саҥарбата. Ити кинилэр бары Тушин батареятыгар тиийэн эрдэхтэринэ иннилэригэр дьаадара кэлэн сайда. «Ити туох түстэ?» диэн кэлэнник мичээрдээбитинэн аудитор ыйытта. «Французтар лэппиэскэлэрэ» диэтэ Жирков. «Онон эмиэ охсоллор эбит дии, дьэ үлүгэр ини» дии, диэтэ аудитор. Кини санаата олус көнө улаханнык дуойбут курдук тутунна, саҥаран бүтэрин кытта эмиэ соһумар ынырык ынырыктык иһиирэн кэлэн туох эрэ убаҕаска охсуллан бөтө биэрдэ да буору тоҕу тэбэн таһаарда, арыый уҥа диэкинэн аудитор кэннигэр испит казак аттыын бэйэлиин сууллан түстүлэр. Жирков ону дьуһуурунай штаб офицер ыҥырдарга нөрүйбүтүнэн аттарын туора салайан таһаардылар. Аудитор казак үрдүгэр тиийэн сонургуу болҕойон одуулаһан турда. Казак өлбүт, ата мөхсө сытар. Князь Багратион хараҕын быһыччы көрбүтүнэн эргиллэн баран туохтан бутуллуу тахсыбытын биллэ уонна солуута суох аайы диэбит курдук холкутук түҥнэри хайан кэбистэ. Кини үчүгэй миин миинээччилин миинээччили имигэстик атын тохтотто уонна иэгэччи туттан баран бууркатыгар иилистибит шпагатын көннөрүннэ. Шпагата былыргы эбит, билигин кэтэллэриттэн атын Италияҕа сылдьан Суворов бу бэйэтин шпагатын Багратионҥа бэлэхтээбитин туһунан кэпсээни князь Андрей өйдүү түстэ, бу мүнүүтэ ол өйдөөһүнү күндүтүк санаата. Болконскай кыргыһыы хонуутун эргиччи көрө турбут батареятыгар тиийэн кэллилэр. «Ким ротатай?» диэтэ князь Багратион дьаактар аттыларыгар турар фейерверкергэ. Кини ким ротатай диэтэ буолан баран дьиҥэ дьулайар икки дуо эһиги манна диэн ыйытта Фейерверкер ону өйдүү охсон ылла. Капитан Тушин ротата ваше превосходительство кугас батахтаах, эбирдээх сирэйдээх фейерверкер чиккэс гынан баран көрдөөх куолаһынан чаҕаарыйа түстэ. Сөп-сөп диэн кэбистэ Багратион тугу эрэ толкуйдаабытынан уонна пушкалар состорууларын аттыларынан кытыы пушкаҕа барда. Пушкаҕа чугаһаан эрдэҕинэ пушката эстэн хабыллан Багратион Арыалдьыттарыныын дөйө түстүлэр, пушка тула күдээриби буруо ортотугар артиллеристар адаарыҥнаһан пушкаларын урукку оннугар төттөрү киллэрэ охсоору тула өттүттэн анньан дьүккүстүлэр. Кэтит сарыннаах сүрдээх бөдөҥ саллаат первэй нүөмэр киһи пушканы сотор чуумпуур угун туппутунан атахтарын киэҥник аччатан баран туора ыстанан биэрдэ, иккис нүөмэр киһи илиитэ салҕаластаабытынан пушка уоһугар снаряды батары биэрдэ, кыра нүксүүр соҕус киһи офицер туушун бүдүрүйэн кэлэн пушка төбөтүгэр иҥнэн баран инники сүүрэн таҕыста, генералы өйдөөн көрбөккө эрэ кыракый илиитинэн чарапчыланан турда. Өссө икки кэрдиистэ эбэн биэр, саамай сөп буолуо. Куолаһын бэйэтин көрүҥэр төрүт сөбө суох чобоотута сатаан хаһыытаан чаҥкынаата. «Иккис!» диэн ньааҕынаата. «Хампарыт Медведев!» Багратион кинини ыҥырда, онуоха Тушин килбиктик, көнтөрүктүк туттан байыаннайдар чиэс биэрэллэриттэн букатын атыннык аҕабыттар былаҕастабыы гынан эрэллэрин курдук үс тарбаҕын чабырҕайыгар сыһыары туттубутунан генералга тиийэн кэллэ. Тушин пушкалара хонуу кэдээлин ылар аналлаахтарын үрдүнэн кини инники көстөр Шинграбен дэриэбинэни Брандскугель уматар дьаадараларынан ытыалыыр. Дэриэбинэттэн французтар сэриилэрин улахан чаастара тахсан эрэллэр. Ким даҕаны Тушиҥҥа ханна да тугунан ытарын ыйбатаҕа, Захарченко диэн улаханнык ытыктыыр фельдфебелин кытта сүбэлэһэн баран дэриэбинэни уоттаатахха табыллыа этэ диэн быһаарбыт. Үчүгэй, диэтэ Багратион офицер биллэриитигэр уонна тугу эрэ барыллыы саныыр быһыынан иннигэр нэлэйэн сытар кыргыһыы хонуутун эргиччи одууласта. Уҥа өттүттэн французтар ордук чугаһаабыттар. Киевскэй полк турар үрдэлин аннынан уонна үрэх эниэтигэр киһи дууһатын ыга ылар, саалар сыҕарыйан бара турар тыастара баһыгырыыр, онтон быдан уҥа диэки долгуннар улаҕаларынан биһиги уһук өттүбүтүнэн эргийэн эрэр французтар колонналарын арыаллааһын офицера князь Багратионҥа ыйан көрдөрдө. Хаҥас диэки чугас тыа бүөлээн турар киинтэн икки батальону Князь Багратион уҥа уһугу бөҕөргөтө барарга бирикээстээтэ. Арыаллааһын офицера ол батальоннар бардахтарына пушкалар хаххата суох хаалыахтара диэн князька этэн көрдө. Князь Багратион арыаллааһын офицерыгар эргиллэн өлбөөркө хараҕынан көрөн кэбиһэн баран саҥарбата. Арыаллааһын офицера сөпкө эттэ, итиниэхэ утары тугу саҥарыллыай дии санаата князь Андрей. Ити кэмҥэ Кэдээлгэ баар полк командирыттан адъютант көтүтэн кэллэ. Алларанан французтар баһаам элбэх сэриилэрэ кэлэннэр полк үрэллэн баран Киевскэй гренадердар диэки куотан эрэр үһү. Князь Багратион сөбүлэһэн уонна сөбүлээн төбөтүн төҥкөс гыннарда, онтон уҥа диэки хаамтаран тиийэн французтарга кимэн киирэргэ бирикээстээн драгуннарга адъютанын ыытта. Ол ыыппыт адъютаны чаас аҥарынан төннөн кэлэн драгунскай полк командира аппа уҥуор тэйэн биэрбит өстөөх күүстээх уота аһан кини элбэх киһитин мээнэҕэ сүтэрэн иһэн тыаҕа тиийэн дьонун аттарыттан түһэрбит уонна диэн биллэрдэ. Үчүгэй, диэтэ Багратион. Кини батареяттан баран эрдэҕинэ хаҥас диэки Тыаҕа эмиэ ытыалаһыы иһилиннэ хаҥас уһукка Багратион бэйэтэ тиийэ охсуон ырааҕа да бэрт буолан, били Браунау куоракка турар полканы Кутузовка көрдөрбүт старшай генералга Жиркову ыытта. Уҥа уһук бука өстөөҕү өр тохтор күүһэ суох буолуо, онон старшай генерал хайа сатанар тиэтэлинэн аппа улаҕатыгар чугуйан биэрдим диэн этэргэ соруйда. Оттон Тушин уонна кинини хаххалыыр батальон умнууга хааллылар. Князь Багратион начальниктары кытта кэпсэтэрин Кини биэртэлиир бирикээстэрин князь Андрей кыһанан иһиллии сылдьан биири дьиибэргии анаата. Дьиҥэ, князь Багратион бирикээһи биэрбэт да эбит. Арай бары туһааннаах кыһалҕаттан түбэспиччэ уонна биирдии начальник дьулуурунан оҥоһуллубут барылын барытын кини бирикээһинэн буолбатар даҕаны баҕара сатаабытыгар сөп түбэһэр гына оҥоһуллан иһэр курдук туттар эбит. Князь Багратион олус табыгастаахтык туттар буолан, ол кини дьулууруттан тутулуга суох араас араллааннар түбэспиччэ тахсыталаан иһэллэрин үрдүнэн кини манна баара уһулуччу элбэҕи оҥорорун князь Андрей бэлиэтии санаата. Чахчы ылыйбыт дьүһүннээх начальниктар Багратиоҥҥа кэлэн уоскуйа охсон хаалаллар, саллааттар уонна офицердар кинини Кинини көтөҕүллэн эҕэрдэлииллэр, кини баарыттан сэргэхсийэ түһэллэр уонна эр санааларын ыһыктыбакка сылдьалларын киниэхэ көрдөрүөхтэрин баҕарар быһыылаахтар. 18. Князь Багратион биһиги уҥа эҥэрбит саамай үрдүк сиригэр өрө дабатан тахсан баран буорах буруотуттан туох да көстүбэт арай ыраах дэбилийэн бара турар ытар тыас эрэ иһиллэр сирин диэки таҥнары хаамтаран түһэн истэ. Хотоол сиргэ чугаһаатах аайы улам туох да көстүбэт буолан иһэр, оттон дьиҥнээх кыргыһыы хонуутугар чугаһыыллара улам ордук биллэн барда. Бааһырбыттары көрсүһүн ааһыталыыр буоллулар. Биир хааннаммыт төбөлөөх бас сыгынньах киһини икки саллаат хоннохторуттан өйөөн иһэллэр, киһилэрэ хардыргыыр, силлээмэхтиир, айаҕар дуу, хабарҕатыгар дуу булдьаҕа таптарбыт быһыылаах, биир саата суох киһи сэргэхтик туттан соҕотоҕун иһэр буолан баран улаханнык айаккалыыр, субу бааһырбыт илиитинэн сапсыммахтыыр, ол аайы хаана таас иһиттэн кутар курдук синиэлигэр чоккуруу иһэр. Ыалдьарынааҕар куттаммыта ордук курдук дьүһүннээх. Кини бааһырбыта мүнүүтэ эрэ буолбут суолу туора туруору сиринэн түһэн истилэр, ол иһиннэр хас да сытар дьону көрдүлэр. Онтон саллааттар иһэллэрин көрүстүлэр, сорохторо бааһырбатах дьоннор саллааттар ыараханнык тыыммытынан хайаны өрө дабайан иһэллэр. Уонна генералы көрөн көрөр эрээри улаханнык кэпсэтэллэр, илиилэринэн датталбаатаналлар. Иннилэригэр буруоҕа бороҥ синньиэллэр кэккэлэрэ барыҥныыр буолла. Офицер Багратиону көрө охсон, хайаны дабайан эрэ саллааттар төннөрөөрү хаһыытаабытынан кэннилэриттэн эккирэтэн сүүрдэ Багратион барыҥнаһар кэккэлэргэ ыкса тиийдэ дьэ дьон саҥатын хамаандалыыр хаһыылары барытын тумнаран ол кэккэлэр истэриттэн онон-манан ытыалыыр тыастар бычыгырыыллар. Салгын бүтүннүү буорах сытынан тунуллубут саллааттар сирэйдэр буорахха тордоммут бэйэлэрэ өрүкүйбүт көрүҥнээхтэр. Сорохтор сааларын чуумпурдууллар, сорохтор сааларын кулгааҕар буорах куталлар кутталлар, ботуоҥкаларыттан иитиилэрин ылаллар, сорохтор ыталлар. Тыалга үрдэрбэтэх буорах буруота тунуйан, тугу ыталлара көстүбэт. Нарыннык тыыгынаан иһирбэхтээн ааһар тыастар эмиэ хойуу соҕустук иһиллэллэр. Ити туох буоллай дии санаабытынан князь Андрей саллааттар халҕаһаларыгар ыкса айаннатан тиийдэ. Ити сыаптаан киирии буолуо суохтаах биир сиргэ бөлүөхсүбүттэр. Атаакалаан иһэр да буолбатахтар, сыҕарыйбаттар. Түөрт муннуктаах Каре эмиэ буолбатах, туруулара атын. Илистибит көрүҥнээх хатыҥыр оҕонньор пол командира мөлтөөбүт харахтарын халтаһалара сабыччы түһэннэр ордук сымнаҕас көрүҥнээбит киһилэрэ князь Багратионҥа атынан чугаһаан кэлэн күндү ыалдьыты дьиэлээх киһи көрсөрүнү көрүстэ. Кини полкатын французтар аттаах сэриилэрэ атаакалаабытын төттөрү охсубуттар буолан баран полк бэйэтин дьонун аҥарыттан ордугун сүтэрбитин туһунан иһитиннэрдэ. Пол командира бэйэтин полкатыгар буолбут суолу атаака төттөрү охсулунна диэн байыаннайдык ааттаата. Дьиҥэр буоллаҕына кини салайар сэриилэригэр чаас аҥарын анараа өттүгэр туох буолбутун бэйэтэ да билбэт буолан өстөөх атааката төттөрү охсуллубутун да эбэтэр ол атаакаҕа кини полката үлтүрүйбүтүн да чуолкайдык этэр кыаҕа суох этэ. Кыргыһыы саҕаланарыгар кини билбитэ эрэ диэн Полканы бүтүннүү дьаадаралар уонна гранаталар сыыйа көтөн дьону охтортоон барбыттара уонна ким эрэ аттаах сэрии диэн кыламмыта онтон ытыалаан барбыттара уонна көстүбэт буолан хаалбыт ырааппыт аттаах сэриини буолбатах хотоол сиргэ баара баар буола охсон ытыалаабыт сатыы французтар билиҥээҥҥэ диэри ытыалаан эрэллэрэ барыта толору Кини баҕарбытын уонна сабаҕалаабытын курдук баран иһэрин көрдөрөн князь Багратион төбөтүн хоҥкус гыннаран кэбистэ сибилигин аттыларынан ааспыт алтыс егерскэй икки батальону хайаттан манна аҕаларга дьуутааныга бирикээстээтэ ити мүнүүтэҕэ князь Багратион сирэйэ уларыйыы охсубутун князь Андрей олус сөҕө көрдө. Багратион сирэйэ куйаас күн ууга ыстанаары сүүрэн тэйэн кэлэн өрө көтөн эрэр киһи дьиппинийбит дьоллоох сорунуутун курдук дьүһүннэнэ түспүтэ. Утуйбатах болоорхой харахтара соруйан дириҥин дириҥии сатаабыт дьүһүнэ мэлис гынан хаалбыт. Хамсаныытыгар барытыгар уруккутун курдук бытааннык уонна дэхситик туттар буолан баран мохсоҕоллуу төгүрүк кытаанах харахтара тугу да чуолаан сэҥээрбэккэ эрэ үлүскэннээхтик уонна сэнээбит соҕустук иннин диэки одуулаһаллар. Манна олус кутталлаах буолбутун быһыытынан төттөрү тэйэ түһэригэр князь Багратионтан полк командира көрдөһөн барда. Көрдөһүүтүгэр көмөлөһүннэрээри түҥнэри хайыспахтыы турар арыаллааһын офицерын диэки көрбөхтөөн кэбиһэ-кэбиһэ «Иһит да, ваше сиятельство, таҥара туһугар» диэмэхтиир кини. Чэ, итини көрөҕүн дии, быыстала суох кинилэр аттыларынан дыыгынаан ыллаан иһиирэн ааһар буулдьалары эрэ этэ сатыыр кини сүгэни харбаан ылбыт тойонтон биһиги үөрүйэх үлэбит оттон ытыскын хабылыннарыаҥ буоллаҕа диэн көрдөһөн сэрэтэн эрэр мас ууһа киһиэхэ хабааннаахтык саҥарар. Ити буулдьалар кинини бэйэтин өлөрүөхтэрин сатамматын курдук саҥарар хараҕын сабыччы көрөн туран саҥарара этэр тылын ордук ылыннарыылаах оҥорор штаб офицер эмиэ пол командирын көрдөһүүтүгэр холбосто онтон князь Багратион кинилэр этэллэригэр кыһаммат хата ытары тохтотон чугаһаан иһэр икки батальоҥҥа миэстэ биэрэр гына турунарга бирикээстиир. Кини саҥара турдаҕына көстүбэт илии уҥаттан хаҥас диэки хаһыйбытын курдук кэдээл сири саба бүрүйэн Турбут буруо туора дьалкыйан таҕыста да французтар адаарыҥнаһа хаамсан иһэр хайалара арыллан көһүннэ. Сир тоҕойдоругар араастаан бүгүллэҥнээн утары иһэр французтар колонналарын диэки бэтэрээ дьон харахтара бэйэлэрэ көрө сатаабатахтарын да иһин туһаайылынна. Саллааттар арбаҕар бэргэһэлэрэ көстөр буолбут офицердар саллааттартан араарыллан көстөллөр, знамялара өрө тутуллан иһэр маһыгар сөрөммөхтөөн ылара көстөр буолбут. Бэрт иһэллэр, диэтэ Багратион аралдьыттарыттан хайалара эрэ. Колонна төбөтө кэдээл сиргэ киирэ оҕуста, икки сирии хабырыйсыыта бэтэрээ эҥэргэ буолуохтаах этэ. Кыргыһыыга сылдьыбыт биһиги полкабыт тобохторо тиэтэлинэн дэхсилэһэ охсон, уҥа диэки хаалбарыйан биэрэллэр, кинилэр улаҕаларыттан бытаарбыт бытаарбыттары туора саҕай сыҕайталаан алтыс иэгэскэй икки батальон тупсаҕайдык туттан-хаптан чугаһаан киирэн иһэр. Кинилэр Багратион туһунан кэлэ иликтэр да элбэх дьон тэҥник үктээн иһэр атахтарын дьиппиэн тыаһайаллар. Хаҥас эҥэргэ Багратиоҥҥа барыларыттан чугас сиринэн рота командира били талах отууттан ойон тахсыбыт төгүрүк сирэйдээх дьолломмут кэнэн көрүҥнээх толуу киһи иһэр. Тойоттор аттыларынан эр бэрдин быһыытынан туттан ааһартынан атын сатаабакка иһэр киһи быһыылаах. Салайан иһэр саллааттарын ыарахан хаамыыларыттан устан иһэрдии имигэс быһыытынан туспаттык көстөн, өрүү ыарырҕаппыкка чиккэччи туттан бөҕө-таҕа атахтарын чэпчэкитик дэгэлдьитэр үктээмэхтээн, сэрииһит киэбин толорбутунан дуоһуйан ахан иһэр. Олус намчы, синньигэс, сулумах шпагатын атаҕын ыкса туттубутунан сэрии сэбигэр да маарыннаабат шпага дуомун хардыытын уларыппакка эрэ эмиэ да тойоттор диэки көрбөхтүүр, эмиэ да кэннин диэки хайыһан ылбахтыыр эрчимнээх киэбэ таһаата бүтүннүү имигэстик имиллэҥниир. Кини дууһатын күүһүн бүтүннүү тойоттору аттыларынан тупсаҕайдык ааһарга туһаайбыт буолан, ол соругун үчүгэйдик толорон иһэрин өйдөөн дьолломмут курдук хаҥас, хаҥас, хаҥас диэн иһигэр хас нөҥүө хардыытын аайы эппэхтии иһэргэ дылы. Ранецтарын уонна сааларын ыга сүгэн иһэр араас тыйыс дьүһүннээх саллааттар биир кэлимсэ эркин буолан кини иһэр дэгэтигэр тэҥҥэ долгуйдьуһан иһэллэр. Ити сүүһүнэн саллааттар хас биирдии бэйэлэрэ хас нөҥүө хардыыларын аайы хаҥас, хаҥас, хаҥас диэн иһигэр этэһэр курдук. Суон майор аҕылаан атаҕын уларыта үктэнэн бөлөх талаҕы тумна охсон ылар, куоттарбыт саллаат табыгаһа суохтук туттан туттубутуттан куттаммыт дьүһүннэнэн аҕылаабытынан сиэлэн ротатын ситэн ыларын дьаадара салгына кыһыгыраччы ыкпытынан Багратиону уонна кини арыалдьыттан үрдүлэринэн ааһан хаҥас хаҥас дэтэлиир тэҥҥэ иһэр сэрии колоннатын хабар тутугар тиийэн саалынна. «Ыпсыһыҥ!» диэн иһилиннэ рота хамандыырын чобоорхойбут саҥата. Дуҕалыы иэҕэн саллааттар дьаадыра түспүт сиринэн тугу эрэ тумна хааман аастылар. Кытыыга иһэр унтер-офицер наҕараада кырдьаҕас кавалера киһи өлбүт Дьоннор аттыларыгар тохтуу түһэн баран кэккэтин ситэн ылаат, өрө ыстанан хардыытын уларыта охсон дэхсилэһэ үктэстэ уонна киҥнээхтик кэннин хайыһан ылла ити дьаҕырҕаннаах иһии уонна сиргэ дэхситик тирэммэхтээн иһэр атахтар биир күрүс тыастан улаҕатыттан хаҥас, хаҥас, хаҥас диэн иһиллэргэ дылы. «Маладьыастаргыт оҕолоор!» диэтэ князь Багратион. Туһугар «О-хо-хо!» диэн саллааттар кэккэлээн ньиргиһэ түстүлэр, хаҥас эҥээргэ иһэр дьэбир саллаат хаһытаабытынан бэйэбит билэбит диэххэ айылаах туттунан Багратиону көрөн аһарда, кини аттынааҕы саллаат аралдьыйан баҕарбатах курдук айаҕын киэҥник атан хаһытаабытынан ааһа турда. Тохтоон ранецтары устарга этилиннэ. Багратион ааһан иһэр кэккэлэри кэрийэ сиэллэрэн баран иһэн атыттан түстэ казакка тэһиини туттарда буурка сонун уста биэрдэ устан биэрдэ атахтарын тыылыннарда уонна хортууһун көннөрүннэ офицердар бастаан иһэр французтар колонналарын төбөтө сыыр анныттан быган көһүннэ таҥараны кытта диэн Багратион иһиллэр гына кытаанах куолаһынан этэн кэбистэ саллааттары диэки эргилинэ көрө охсон ылла уонна Илиилэрин кыратык тайыбаамахтаан кавалерист киһи холур хаамыытынан хайдах эрэ ыарырҕаппыт курдук туттан оллур-боллур хонуу уутун инники киирэн бара турда. Князь Андрей туох эрэ баһыйар күүс инники дьулуруу дьулурутарын курдук буола түстэ, бэйэтин улахан дьоллоох киһинэн сананна. Французтар ыкса кэлэн истилэр Багратиону кытта кэккэлээх хааман иһэр князь Андрей французтар кэлти бааныыларын, кыһыл эполеттарын, ону ааһан сирэйдэрин чуолкайдык быһааран көрөр буолла. Французтар биир кырдьаҕас офицердара штиблеттаах атахтарын тиэрэ үктээн тэлэхтэн тардыһа тэллэхтэн тардыһа тардыһа сыыры арыычча дабайан тахсан иһэрин бэлиэтии көрдө. Князь Багратион саҥа бирикээһи биэрбэккэ эрэ сэрии кэннигэр саҥата суох хааман истэ. Онтон эмискэччи французтар кэккэлэрин быыстарыттан биир саа эстибит тыаһа иһилиннэ, онтон иккис Үһүс саа тыаһаата. Онтон өстөөх өрө көбүөхтэһэ түспүт кэккэлэринэн буруолар өрүкүһэн таҕыстылар, саалар биир күрүс ньиргийбитинэн бардылар. Биһиги хас да киһибит ол иһигийбитинэн ол Биһиги хас да киһибит, ол иһигэр били бэрт көтөҕүллүүлээхтик уонна кыһамньылаахтык туттан испит төгүрүк сирэйдээх офицер охтон түстүлэр, ону кытта тэҥҥэ маҥнайгы саа тыаһа иһиллэрин кытта Багратион кэннин хайыһа түһээт «Ура!» диэн хаһытаата. «Ура!» диэн биһиги эҥэрбит хаһыытаан «Унаарытта!» Уонна Багратиону куота көтөн бэйэ-бэйэлэрин куотуһа-куотуһа төттөрү үтүө-тараа сүүрэн эрэр французтар кэннилэриттэн биһиги саллааттарбыт көтөҕүллүүлээхтик, сэргэхтик сыыры таҥнары сүүрбүтүнэн бардылар. Алтыс 19 Алтыс егерскэй кимэн киириитэ уҥа эҥэр сэрии чугуйарыгар кыах биэрдэ. Кииҥҥэ буоллаҕына Шенгребени умата охсубут Тушин умнууга хаалбыт батареята французтар киирэллэрин тохтотто. Французтар тыалга күөртэнэн ордук тэнийэн иһэр уоту умуруораары мөхсө сылдьар кэмнэригэр чугуйуу буолла. Кииҥҥэ баар сэриилэр аппаны туораан улахан тиэтэлинэн уонна сүпсүлгэнинэн чугуйдулар. Ол эрээри команданы бутуйбакка бэрээдэгинэн чугуйдулар. Оттон Лаан салайыытынан французтар баһыйар үгүстэрэ тэҥҥэ кимэн киирэн уонна күөйэн ыланнар нууччалар хаҥас эҥэр сэриилэрэ Азовскай уонна Подольскай сатыы полкалар уонна Павлоградскай гусарскай полк бэрээдэгэ үрэллибитэ. Хаҥас эҥэр генералыгар түргэнник чугуйа охсорго бирикээстээн Багратион Жиркову ыытта. Жирков хомоҕойдук туттан илиитин хортууһуттан араарбакка эрэ атын салайа тардан ыстаннара турда, ол эрээри Багратионтан тэйээт күүһэ-уоҕа өһүллүбүтүнэн барда. Кутталлаах сиргэ кыайан тиийбэт буолуор диэри олус дьулайан хаалла. Хаҥас эрэ сэриилэри эҥэр сэриилэригэр тиийэн баран ытыалаһыы буола турар сиригэр инники кыайан ааспакка генералы уонна начальниктара суох сирдэригэр көрдүү сылдьан бирикээһи тиэрдибэккэ хаалла. Хаҥас эҥэри аҕа суолталааҕын быһыытынан Браунауга эрдэхтэринэ Кутузов, Кутузов көрүүтүгэр кыттыбыт полкатын командира салайыахтаах этэ. Ол полкаҕа Долухов саллаат сылдьар этэ. Оттон кытыы хаҥас эҥэри командалааһын Ростов Ростов сулууспалыыр Павлоградскай полк командирыгар анаммыт этэ. Сыыстарыы онтон тахсыбыта. Начальниктар хардарыта улаханнык кыйахаммыт этилэр. Онон уҥа эҥэр кыргыһыыга киирбитэ ырааппыт французтар кимэн киириилэрин саҕалаабыт кэмнэригэр икки начальник хардарыта өһүргэтиһэр эрэ сыаллаах кэпсэтиилэрин астылар. Аттаах даҕаны сатыы даҕаны полкалар иккиэн кыргыһыыга бэлэмэ суох буолан биэрдилэр. Бука бары саллаат Тыттан генералыгар диэри кыргыһыы буолаары турарын өйдөөбөккө бэрт холкутук күннээҕи дьыалаларынан толору сылдьыбыттар, ат сэриитэ аттарын аһата, сатыы, сатыылар кутаа оттор мастарын хомуйа сылдьыбыттар. Кини солото миэнинээҕэр улахан баар, диир кытар гына түһээт немец, гусардар полковниктара сүүрдэн кэлбит адьютанна адьютаҥҥа. Онон хайдах баҕараргынан бэйэтэ дьаһайдын эбээт, мин гусардарбын өлүүгэ киллэрэн биэриэм суоҕа. Трубач, чугуйууну оонньоо Сэрии ыктар ыган испитэ, пушкалар уонна саалар тыастара холбоһон уҥа уонна кини өттүлэригэр ньиргийбитинэн барбыттара, Лани сэриилэрэ французскай капот бэргэһэлэрэ адаарыҥнаһан миэлиҥсэ. быһыытынан бэтэрээ эҥэргэ туора охсоннор икки саа ытыыта сиргэ наардаһа туруммутунан барбыттара. Сатыы сэрии командира дьигиһийэ хааман тиийэн атын миинэн кэбиспитэ уонна наһаа чыначчы туттан үрдээн хаалан баран Павлоградскай командирыгар көтүппүтэ. Ол тиийэн икки пол командирдара кинилэрин сүрэхтэригэр иҥэриммитинэн утарыта сүгүрүһэн көрүстүлэр. Мин дьонум аҥарын тыаҕа хаалларан кэбиһэр кэбиһэрим эмиэ даҕаны хатаммат эбээт полковник диир генерал. Мин эйигиттэн көрдөһөбүн, мин эйигиттэн көрдөһөбүн иккиһин эттэ. Миэстэҕин булунаҥҥын атаакалаан киирэргэ бэлэмнэнэргэр. Оттон мин эйииттэн көрдөһөр бэйэҕэр сыһыана суох дьыалаҕа булкуспуккар диэн полковник ыгымнык этэр. Эн кавалерист эбитиҥ буоллар, мин кавалерист буолбатахпын полковник, мин нуучча генерала буолабын, ону билбэт эбит буоллаххына, олус билэбин ваше превосходительство диэн кылана түһээт ыгылла кытарбыт полковник атын салайбытыгар салайбытынан барда. Сыапка киириэҥ буолаарай, оччоҕо бу туһаайыы букатын табыгаһа суоҕун бэйэҥ көрүөҥ этэ. Мин полкаҕа сэймэктээн эйигин көччүтүөхпүн баҕарбаппын. Полкабын сэймэктээн. Умнума эрэ полковник, мин көччүйээри гыммаппын, ити курдук саҥарары мин көҥүлүөм суоҕа. Полковник хорсун быһыынын куоталаһарга ыҥырыытын генерал ылынан түөһүн өтөтө түһээт сабыччы туттубутунан кинилэри кытта сыап диэки барыста. Кинилэр күрэстэһиилэрэ онно сыапка, буулдьа ардаҕын аныга тиийэн эрэ быһаарыллыан курдук буоллулар. Сыапка тиийдилэр, үрдүлэринэн хас да буулдьа дыыгынаһан аастылар, кинилэр саҥата суох тохтуу түстүлэр. Сыапка киһи көрө сатыаҕа туох да суох, талахтарынан, аппаларынан кавалерия киирэрэ сатаммата уонна французтар хаҥас диэкинэн эргийэн эрэллэрэ кинилэр тыынчаҕа 191 Уонна французтар хаҥас диэкинэн эргийэн эрэллэрэ кинилэр урут турбут да сирдэриттэн биллэр этэ. Генераллаах полковник охсуһаары гыммыт икки бөтүүктүү тыйыстык боччумнаахтык көрсүммэхтээн кэбиһэллэр хайалара дьулайбыт көрүҥнэнэрин кэтэһэллэр. Хайалара да иннин биэрбэтэ билиннэ. Тугу да саҥараллара суох буолан хайалара да буулдьатыттан буулдьаттан кини урут дьалты баран биэрбитэ дэттэриэн баҕарбат буолан хардарыта хорсуннарын көрдөрсөөрү бэрт өр туруохтар эбит. Ону баара кэннилэригэр саалар тыастара бачыгырастылар биир күрүс бүтэй хаһыы иһилиннэ. Французтар тыаҕа мас хомуйа сылдьар саллааттарга саба түспүттэр. Ат сэриитин дьоно гусардар сатыы сэриини кытта бииргэ чугуйаллара табыллыбат буолбут. Кинилэр хаҥас диэкинэн барар сирдэрин французтар сыаптара быһан кэбиспит. Билигин төһө да табыгаһа суох сир буолбутун иһин өстөөххө атаакалаан суолу холонноххо эрэ табыллар буолбут. Ростов сылдьар эскадрона аттарын миинэ охсоот өстөөххө утары хайыспытынан тохтуу түспүт. Эмиэ били Энскэй муоста муостаҕа буолбутун курдук эскадрон уонна өстөөх икки ардыгар ким да суох эмиэ тыыннаахтары өлбүттэртэн арааран сытар сурааһын курдук туох ханнык буолар биллибэт дьулааннаах дьураа сир кинилэри икки аҥы быыстаан сыппыт. Дьон бары ол быыс сири санаабыттар, ону туораан тахсаллара дуу, суох дуу, туораатахтарына хайдах туорууллара долгуппут. Сэрииһиттэргэ турар сирдэригэр полковник кэллэ, офицердары ытыылара кыйахаммыттык тугу эрэ хоруйдаата, тугу эрэ олус күүскэ модьуйар киһи быһыытынан туох эрэ бирикээһин биэрдэ. Ким да туох да быһаарыылааҕы эппэтэ буолан баран эскадрон иһигэр атаака туһунан тыл тарҕана оҕуста. Дэхсилэһэн турунуу командата ньиргийдэ, онтон кыынтан суулбут ардан таһаарбыт саабылалар тыастара дыыгынаһа түстүлэр. Ол эрээри ким да хамсаабата. Хаҥас эҥэр сэриилэр сатыылар даҕаны, туусаардар даҕаны начальниктар тугу гыныахтарын бэйэлэрэ билбэттэриттэн сэрэйэ оҕустулар. Начальниктар быһа-хото соруммат сорумматахтара сэриилэргэ тиийэ оҕуста. Атаака умсулҕанын туһунан гусар табаарыстарыттан элбэхтик истибит суола дьэ буолаары гыммытын сэрэйэн Ростов түргэнник-түргэнник эрэ буола оҕустар дии саныыр. Таҥараны кытта оҕолор диэн Денисов саҥа доргуйа түстэ. Сиэриинэн марш! Инники кэккэҕэ аттар самыылар дьалкылдьыһа түстүлэр, грачик Тэһиинин тардан бэйэтэ барда. Ростов уҥа өттүгэр бэйэтин гусаардарын бастакы кэккэтин көрөр иннигэр кэлим хараҥа барыйан турара чуолкайдык көстүбэтэр даҕаны өстөөх буоллаҕа диэн кини сэрэйэр. Саалар тыастара иһиллэллэр да тэйиччи быһыылаах. Өссө түргэнник сиэллэриҥ диэн команда иһиллэрин кытта Грачик Өкөчөҥҥө киирэн самыыта өрүтэ охсуолаан барбытыттан Ростов биллэ. Ата хайдах хамсанарын кини эрдэттэн билэн иһэр буолан санаата улам көнньүөрдэр көнньүөрэн истэ, иннигэр соҕотох мас үүнэн турарын көрдө, ол мас маҥнай иннигэр тэйиччи, били ынырыктыйан көстөр кэлим сир ортотугар баар этэ. Онтон кэлин сири туораабыттара туох да дьулааннаах суоҕун иһин өссө улахан улам көрдөөх, улам сэргэх буолан истэ. Ох, дьэ мин кинини кэрдиэм да буоллаҕа эбээт дии санаабытынан Ростов саабалатын угун ыксары харбаата. Урра! хаһыылар дуорайдылар. Дьэ, ким да түбэстин дии санаабытынан Ростов шпораларынан грачигы икки кыпчыйан муҥунан ыстаннаран атыттары куотан ааһыталыыр. Иннигэр өстөөх көстөр буолла. Ол истэҕинэ эскадрону бүтүннүү туох эрэ кэтит минньигинэн охсубут курдук сырбатарга дылы гынна. Ростов кэрдээри саабылатын өрө күүэрэтэн таһаарарын кытта иннигэр сүүрдэн иһэр Никитенко саллаат кинини куоппутунан барда. Ростов түүл курдук Өйдөөтөҕүнэ хатамматах түргэнник көтүтэн иһэр эрээри биир сиргэ турарга дылы буолла. Кэнниттэн билэр гусара Бондарчук ойутан ситэн ылан кини диэки киҥнээхтик көрөн кэбистэ. Бондарчук ата туора ыстанан кини аттынан куота көтөн ааста. Бу тугуй? Мин барбаппын дуу? Оҕуттум, өллүм диэн Ростов ыйыта да хоруйдуу да саныы оҕуста, толоон ортотугар кини соҕотоҕун хаалла. Элэгэлдьийэн иһэр аттара уонна государдар көҕүстэрин оннугар кини тулатыгар билигин хамсаабат сир уонна быһыллыбыт бурдук хадьымала эрэ көстөр. Анныгар сылаас хаан билиннэ, суох мин бааһырдым, атын өллө. Грачик илин атахтарынан тирэнэн ойон туруох курдук буолан баран сууллан түһэн иччитин атаҕын баттаата. Төбөтүттэн хаан сүүрэр. Ат тураары мөхсөр да кыайбат. Ростов тураары гынан баран эмиэ оҕутта. Куругар маана сылдьар тирии хаппары хаппара ыҥыырга иилистибит биһиэннэрэ ханналарын французтар ханналарын кини билбэт тулатыгар ким да суох Атаҕын мүччүрүтэн кини турда, икки сэриини быыстаан турбут дьураа ханнаный хайа өттүбүтүгэр хаалбыта буолла диэн мунаары саныыр да кыайан быһаарбат. Туох эрэ куһаҕан буоллум дуу, маннык буолар дуо, буолбут буоллаҕына хайыахха сөбүй диэн туран иһэн кини бэйэтиттэн ыйытар ыйытынар. Ону кытта тэҥҥэ улугура охсон хаалбыт хаҥас илиитин туох эрэ таҥнары тардан сылдьарын биллэ. Бэгэччигэ атын киһи илиитин курдук буолан хаалбыт, хаан сүүрэн эрэрин көрөөрү илиитин одууласта. Көр эрэ, дьоннор бааллар эбит диэн үөрэ түстэ хас да киһи кинини диэки сүүрэн иһэрин көрөөт, хата кинилэр көмөлөһүөхтэрэ. Ол дьоннор иннилэригэр дьиибэ хороох Киивер бэргэһэлээх, күөх синьиэлээх, салгыннаабыт хара сирэйдээх, сүһүөхтээх муруннаах киһи сүүрэн иһэр. Ол киһи кэнниттэн маҥнай икки, онтон элбэх дьон сүүрэн иһэллэр. Биир киһи хайдах эрэ дьиибэтик нууччаттан атыннык саҥарда, кэнники эмиэ киивердээх дьоннор ортолоругар биирдэ нуучча гусар турар эбит. Биир нуучча кинини икки илиитигэр туппуттар, кэннигэр атын Тугун тут биһиги киһибит биһиги киһибитин билиэн ыллахтара оннук буоллаҕа оччоҕо миигин эмиэ тутуохтара дуо туох дьоннор буоллахтарай французтар буолуохтара дуу дии саныыр Ростов көрбүтүн бэйэтэ да итэҕэйбэккэ туран чугаһаан иһэр французтары одуулаһар сөкүүндэ анараа өттүгэр бэйэтэ ити французтарга тиийэ охсон кэрдибитинэн бараары ойутан испит эрээри Билигин кинилэр чугастара наһаа ынырыга бэрт буолан, көрбүтүн бэйэтэ да итэҕэйбэт. Кимнээхтэрий, тоҕо сүүрэллэрий, миэхэ дуо, ама миэхэ сүүрэн иһэллэр дуо, тоҕо, миигин өлөрөөрү дуо? Миигин, дьон бары олус таптыыр киһитин, кини ийэтэ, дьиэтин кэргэнэ доҕотторо таптыылларын өйдөөтө, онон өстөөхтөр кинини өлөрөн кэбиһиэхтэрин сатаммат курдук санаата баҕар өлөрөөрү да иһэллэрэ буолуо уонтан тахса сөкүүндэ ол курдук ханна да хамсаабакка хайдах буоларын билбэккэ турда сүһүөхтээх муруннаах. Бастакы француз сирэйин туттунуута көстөр гына чугас сүүрэн кэллэ. Ыстыыгын сулбуччу тутан кэбиспит толоос көрүҥнээх омуннурбут киһи чэпчэкитик сүүрэн тиийэн кэлбититтэн Ростов дьулайда. Кини бэстилиэтин харбаан ылан баран ыппакка эрэ француһу утары быраҕаат күүһэ баарынан талахтар диэки сүүрдэ. Энскэй муостаҕа сылдьыбытын курдук мунаарар уонна күрэстэһэр санаата суох ыттартан куотар куобах курдук сананан сүүрдэ. Эдэр дьоллоох бэйэтин олоҕун туһугар дьулайыы кини айылгытын бүтүннүү баһыйда, бурдук сирин быысаһар бүүрүктэрин үрдүлэринэн ойутан ойуталаан горелки оонньууга сүүрэрин курдук эрчимнээхтик дьулуһан кубарыйбыт эйэҕэс эдэр сирэйинэн дөрүҥ-дөрүҥ кинини Кэннин хайыспахтаан ыла, көхсүн уолуйуу тымныыта хаарыйбахтыырын билбитинэн түргэнник сүүрэн быыппастан истэ. Суох, көрбөтүм ордук буолуо дии санаата да, талахтарга тиийээт эмиэ эргиллэн көрдө. Французтар хаалбыттар өссө кини эргиллэн көрбүт кэмигэр инники сиэлэн испит киһи хаамта уонна кэнники киһитигэр Эргиллэн тугу эрэ хаһыытаан эттэ: Ростов тохтоото, хайдах эрэ оннук буолуо суоҕа эбээт Кинилэр миигин өлөрүөхтэрин сатаммат ини дии санаата кини. Онтон хаҥас илиитэ икки бууттаах киирэни баайбыт курдук ыараан хаалбыт. Кини кыайан сүүрбэт буолбут. Француз эмиэ тохтуу түһээт кыҥаабытынан барда, Ростов хараҕын быһа симэн баран Төҥкөччү тутунна. Биир, онтон иккис буулдьа чугаһынан дыыгынаһан аастылар. Кини күүһүн бүтүннүү түмүнэн хаҥас илиитин уҥа илиитинэн өйүү туттан баран талахтарга сүүрэн киирдэ. Талах иһигэр нуучча сатыы сэриитин саллааттара бааллар эбит. Сүүрбэ Тыаҕа соһуччу түбэспит сатыы полкалар тыаттан сүүрэн тахсыталааннар роталар атын роталарга булкуһан арҕам-тарҕам барыталаан истилэр. Биир саллаат куттанан сэриигэ ынырыктык иһиллэр «Быстылар» диэн быһаарыыта суох тылы этэн кэбистэ да ох ол тыл куттаммыт санааны кытта холбоһон бараларыгар тарҕана оҕуста. «Күөйдүлэр, быстылар, бүттүбүт» диэн сүүрэн иһэр дьон саҥалара хаһыытаһаллар. Пол командира кэннигэр саалар тыастара уонна хаһыытаһыытын истээт, полкам алдьархайга түбэстээ диэн өйдүү оҕуста да, өр сыл сулууспалаабытын устатыгар туох да буруйу оҥорботох холобур буолар офицер алҕаһаабытын эбэтэр сөптөөх дьаһалы ылымматаҕын туһугар начальниктар иннилэригэр буруйдаах буолан хаалыахтааҕын санаан наһаа долгуйа түһээт, баһын бэриммэтэх кавалерист полковнига даҕаны бэйэтэ генераллыы боччумун даҕаны умна охсон ону ааһан, бэйэтин олоҕор куттал туһунан, бэйэни харыстанар туһунан таһы умнан кэбиһэн баран, ыҥыырын сирэйиттэн ыга харбаабытынан атын шпоралаан кэбистэ да, хата дьолго хайдах эрэ таарыйбакка эрэ сиирэ-халты сирилэспит буулдьа тобураҕын ортотунан полкатын диэки төттөрү ыстаннарда. Кини Биири эрэ баҕарар, туох буолбутун билэргэ, көмөлөһөргө уонна кини өттүттэн алҕас тахсыбыт эбит буоллаҕына хайаан да төннөрөргө 22 сыл сууспалаабытын тухары биир, биирдэ да сэмэлэнэ илик холобурдаах офицер кини буруйдааҕынан көстүбэт буоларга. Французтар быыстарынан дьоллоохтук мүччү көтүтэн тахсан биһиги дьоммут тыа улаҕатынааҕы хонууну туора сүүрэн команданы истибэккэ сыыры таҥнары түһэн эрдэхтэринэ кини тиийэ оҕуста. Сиэр-майгы биэтэҥнии түһэн баран кыргыһыылар дьылҕаларын быһаарар мүччүргэннээх мүнүүтэлэрэ буола түстэ. Ити үрүө-тараа сырсан иһэр саллааттар командирын тылын истэллэрэ дуу, эбэтэр кини диэки хайыһан көрөөт ааһа сүүрэн тэскилии тураллара дуу. Урукку өттүгэр саллааттарга олус суостаах полк командира ыксаабыт хаһыытыгар кыһаммакка полк командирын наһаа киҥнэммит ыгылла кытарбыт сирэйигэр уонна кини шпаганан далбаатанарыгар кыһаммакка саллааттар сүүрэ тураллар, кэпсэтэллэр, үөһээ диэки ытыалыыллар, команданы истибэттэр. Кыргыһыылар дьылҕаларын быһаарар сиэр-майгы биэтэҥнээһинигэр куттаныы өттө баһыйда быһыылаах. Генерал бэйэтин хаһыытыгар уонна буорах буруотугар чачайан сөтөллөн баран тугу гынан булбакка тохтоон хаалла. Арай онтон барыта бүппүккэ дылы буолбут кэмигэр туран биһиэннэригэр кимэн киирэн испит французтар туох да көстөр сылтаҕа суох төттөрү сүүрэннэр тыа саҕатыгар мэлис гынан хааллылар. Тыаҕа Нуучча сатыы сэриитин саллааттара көһүннүлэр. Ити Тимохин ротата эбит тыа иһигэр кини соҕотоҕун бэрээдэгин сүтэрбэтэх уонна тыа саҕатынааҕы хоруга саһан сытан баран французтары соһуччу атаакалаабыт. Тимохин олус ынырыктык кыламмытынан французтарга ыстанан тиийэн соҕотох шпага дуомнаах иирбит итирбит курдук булгуччутук өстөөххө саба түспүтүнэн барбыт. Французтар онтон уолуйан сааларын саадахтарын илгэн кэбиһээт төттөрү ыстаммыттар. Тимохины кытта тэҥҥэ ойон иһэр Долохов биир француһу түҥнэри ытан түһэрбит уонна биир билиэн бэриммит офицеры саҕатыттан урут харбаан ылбыт. Куотан испиттэр төннүбүттэр батальоннар холбоспуттар да хаҥас эҥэр сэриилэри икки аҥы хайыппыт французтары төттөрү ытан таһаара охсубуттар. Ыган. Резерв чаастара холбоһо охсубуттар, куоппуттар тохтообуттар. Пол командира очугуйбут роталарын аттынан аһаран майор экономовы кытта муостаҕа турдаҕына биир саллаат кэлэн кини иҥэһэтиттэн харбаан баран бэйэтигэр букатын сыста сыһа турунна. Саллаат фабрикаҕа оҥоһуллар күөхтүҥү синиэллээх, араанньыһа уонна кииверэ суох төбөтө баайыллыбыт санныгар французтуу ботуруон суумкалаах аҥар илиитигэр офицер шпагатын туппут. Кубарыйбыт сирэйдээх халлаан күөҕэ харахтарынан полк командирын сирэйин сиэрэ суохтук тобулуо дууласпыт, оттон бэйэтэ буоллаҕына бэйэтэ буоллаҕына мичээрдээбит. Пол командира майор Экономовка бирикээс биэрэ турдар даҕаны бу саллааты аахайбат буолара сатамматах. «Ваше превосходительство, бу икки трофейдаахпын» диэтэ Долохов француз шпагатын уонна суумкатын көрдөрөн баран. «Мин офицеры билиэн ыллым. Мин ротаны тохтоттум. Долохов илистэн ыараханнык тыынар тохтуу-тохтуу саҥарты. Рота бүтүннүү көрбүтэ. Өйдөөн кэбиһэргэр көрдөһөн ваше превосходительство. Сөп-сөп диэн баран пол командир эмиэ Экономовка эргилиннэ. Долохов өссө да арахсыбата былаатын сүөрэн сулбу тардан ылан баттаҕа хаан буолтун көрдөрдө. Ыс ыстыыкка бааһыран да бараммын фроҥҥа сырыттым өйдөөн кэбис ваше превосходительство. Тушин батареята умнууга хаалбыт эбит, арай кыргыһыы саамай бүтүүтүгэр эрэ үөскэ пушкала ньиргиэлэрин истэ сылдьан князь Багратион ол батарея хайа сатанар түргэнник чугуйан тахсарыгар этэн онно маҥнай дьуһуурунай штаб офицеры, онтон князь Андрей ыытта Тушин пушкаларын аттыгар турбут хахха сэрии кими эрэ бирикээһинэн кыргыһыы ортотугар баран хаалбыт. Батарея буоллаҕына ыта турбут өстөөх ким да көмүскээбэт түөрт пушката оччо баламаттык ыта турара буолуо дии санаата батаҕыттан эрэ бар бу батарея ордон хаалбыт. Хата бу батарея уота олус дьорҕоотун быһыытынан нууччалар сүрүн күүстэрэ уонна түмүллүбүт дии санаан өстөөх икки төгүллээн атаакалаан көрбүтүн томтор сиргэ сулумах турар түөрт пушка кэртиэһинэн ытыалаан үүрэн кэбиспит. Багратион барбытын кэнниттэн сотору Тушин Шенграбены умаппыт. Көр эрэ, булумахтаһа түстүлэр, умайда, көр, дьэ, буруо дии, чуолкай, сүрдээх, буруо дии, дьэ, буруо диэн пушкалаахтар сэргэхсийэн айдаарбыттар. Бары пушкалар бирикээһэ суох баһаар буола турар сирин диэки ытыалыыллар. Пушка иһиннэҕин аайы саллааттар көхтөн буоларды кыламмахтаан ылаллар. Бэрт сөп, ити-ити курдук, көр эрэ, сүрдээх, Тыал баарыстаан баһаар түргэнник кэҥээн иһэр, дэриэбинэ кэтэҕэр тахсыбыт французтар колонналар төттөрү бараллар да өстөөх табыллыбатаҕын өһүөннээбит курдук дэриэбинэ уҥа өттүгэр уон пушканы туруоран тушины ытыалаабытынан барар. Баһаар өрүкүппүт оҕолуу үөрүүтүгэр уонна французтары табыгастаахтык ыталларын үлүһүйэн ытал ыталларыгар үлүһүйэн биһиги артиллеристарбыт маҥнай икки дьаадары, онтон өссө түөрт дьаадара кэлин пушкаларын быыстарыгар түһүтэлээннэр икки аты өлөрбүттэрин уонна дьааһыгы көрөөччү атаҕын быһа тэптэрбитин тэппиттэрин эрэ кэннэ өстөөх батареялара ытарын өйдүүллэр. Ол эрээри үлүһүйүү мөлтөөбөт, майгыта эрэ уларыйар. Лафет саппааһыттан ылан өлбүт аттары саҥа аттарынан солбуйаллар, бааһырбыт дьону илдьэ бараллар уонна түөрт пушкаларын уон пушкалаах батарея диэки эргитэллэр. Тушин табаарыһа офицер кыргыһыы саҕаланыытыгар өлбүтэ. 40 киһиттэн 17-тэ туораабытын үрдүнэн хаалбыт артиллеристар уруккуларын курдук көтөҕүллүүлээхтик сэргэхтик тутталлар-хапталлар аллараа кинилэртэн чугас икки төгүллээн французтар кэлэ сылдьыбыттарыгар пушкаларын кэрчиэһинэн иитэн баран сабыта тэппэт тэптэртээбиттэрэ. Мөлтөх холур хамсаныылаах кыра киһи бэйэтэ этэринэн денщиктаан быыстала суох ити туһугар өссө биир хамсаны көрдүүрэ уонна ол хамса уотун тохпутунан инники сүүрэн киирэн кыракый илиитинэн чарапчылана туттан французтары көрөр. Урусхаллаан биэриҥ оҕолоор диэмэхтиир кини уонна пушкалары көлүөһэлэриттэн харбаан баран бинтэлэринэн бинтэлэрин эрийэр. Пушкалар быыстала суох ньиргэх Ньиргистэхтэрин аайы Тушин дьигиһийбэхтээн кэбиһэ-кэбиһэ дөйөн хаалан баран кылгас хамсатын уоппутунан буорах буруотугар барыгылдьыйан пушкаттан пушкаҕа сүүрэкэлии сылдьан кыҥаан да көрөр иитиини да ааҕар, өлбүт бааһырбыт аттары уларытан саҥалары көлүйэргэ да дьаһайар мөлтөх мөдөөт, ньаҕанас куолаанан хаһыытаамахтыыр сирэйэ улам сэргэхсийдэр сэргэхсийэн иһэр, арай киһи өллөҕүнэ эбэтэр бааһырдаҕына кини түрдэччи туттан охсон ылар уонна өлбүт киһиттэн киэр хайыһа түһээт мэлдьи буоларыныы өлбүтү бааһырбыты дөбөҥнүк көтөҕө охсон ылбат дьоҥҥо киҥнээхтик хаһыыталыыр. Саллааттар үгүстэрэ үтүө дьүһүннээх эрэттэр, батарея оруотатыгар мэлдьи буолар үгэһинэн офицердарыттан быдан үрдүк уонна икки төгүл кэтит дьон бары мунаахсыйбыт оҕолор курдук командирдарын диэки көрбөхтөөн кэбиһэллэр кини тугу санаан сирэйин хайдах туттубута барыта хайаан да кини сирэйдэригэр эмиэ өтөн көстүбүтүнэн барар. Бу алдьархайдаах ньиргэргэ тыаска-ууска болҕомтолоох дьаһаллаах буолар кыһалҕаҕа үлүһүйэн туушун куттаныы кыра да сүөргүйиитин билбэт, өлүөм эбэтэр ыарыылаахтык бааһырыам дии санаабат. Хата улам сэргэхсийдэр сэргэхсийэн иһэр бэт өрдөөҕү бэҕэһээ да буоллаҕына көҥүлэ. Кини өстөөҕү көрөн маҥнайгы ытыын оҥорбут курдук сананар. Бу турар толоонун кыракый сирин бэрт өртөн билэр, уруургуур сирин курдук саныыр. Барытын өйдүүр, барытын быһаарар. Кини оннугар түбэспит ханнык да бастыҥ офицер оҥоруохтааҕын барытын оҥорор эрээри хайдах эрэ таарымтаҕа үлүгүнэйбит эбэтэр итирбит киһи курдук буолбут. Бэйэтин пушкалара дөйүтэр дарбааннарыттан өстөөх снарядтара иһирбэхтээн кэлэн хабардык сааллалларыттан пушкалар аттыларыгар булумахтаһар саллааттары тириппит, кытарбыт дьүһүннэриттэн дьоннор уонна аттар хааннарын дьүһүнүттэн өстөөхтөр диэки өттүттэн бурҕаҥ өстөөхтөр диэки өттүттэн бурҕаҥнаһар буруолартан ол кэнниттэн көтөн кэлэн сиргэ киһиэхэ пушкаҕа эбэтэр икки дьаадара сааллар итинтэн барытыттан кини төбөтүгэр дьикти өйдөбүл олохсуйан хаалан ити мүнүүтэҕэ кини туох эрэ абыраллаах дуоһуйууну ылан сылдьар. Өстөөх пушкалара кини санаатыгар пушкалар буолбатахтар. Көстүбэт табаахсыт сэдэхтик бурҕаҥната тардар хамсалара. Көр эмиэ бурҕас гыннарда эбээт диэн ботугуруур Тушин хайаҕа буруус-бурус гынан баран тыалга оҕустаран хаҥас диэки тэнийэн сыҕаллан эрдэҕинэ, билигин мээчиги көһүт төттөрү ыытаар. Тугу бирикээстигин ваше благородие диэн ыйытар кини аттыгар турар буолан тугу эрэ ботугураабытын истибит фейерверкер. Суох, гранатаны диэн кэбиһэр кини. Чэрэ биһиги Матвеевнабыт диэн кини иһигэр саҥарар. Кытыыга турар былыргылыы куутуулаах пушканы Матвеевна диэн ааттыыр. Пушкаларын аттыгар эймэҥнэһэр французтары кымырдаҕастар курдук көрөр. Үтүө көрүҥнээх арыгыһыт киһи иккис пушка бастакы нүөмэрэ кини санаатыгар дьээдьэ буолан өйдөнөр. Тушин хайаларыттан да үгүстүк кинини одуулаары кини хас хамсаныытыгар үөрэр, хайа анныгар арыт намырыйан, арыт күүһүрдэн кэлэр ытыалаһыы тыаһын ким эрэ тыынарын курдук өйдүүр. Ол тыастар уостан уонна күөдьүйэн баралларын иһиллии сылдьар. Эмиэ тыыммахтаата дии, тыыммахтаата диир кини иһигэр. Дьаадаралары икки илиитин французтар диэки илгиэмэх илгимэхтии турар сүдү улахан уҥуохтаах модун күүстээх киһи курдук сананар. Чэ, Матвеевна, ийэкээм, түһэн биэримэ, диэн кини пушкатынан Тэйэ хааман иһэн санаан эрдэҕинэ үрдүнэн билбэт киһитин саҥата дуораһыйа түстэ. «Капитан Тушин, капитан!» Тушин соһуйан эргиллэ түстэ, кинини грунтан үүрэн таһаарбыт штаб офицер эбит. Ол киһи бөтүөхтээбит куолаһынан киниэхэ хаһытыыр: «Эн иирдиҥ дуу, тугуй чугуйан биэр диэн эйиэхэ икки төгүл бирикээстэммитэ. Оттон эн, чэ туох туһугар кинилэр миигин дии санаабыттыы Тушин дьулайан начальнигы көрбөхтүү турда. Мин суох диэтэ кини икки тарбаҕын куондарыгар саһыары тутан сыһыары тутан баран мин оттон полковник саҥарыан баҕарбытын ситэ саҥарбакка хаалла чугаһынан дьаадара сирилээн ааһан кини умса түһэ охсон атын үрдүгэр кирийэ түстэ. Ол курдук саҥата суох турбахтаан баран тугу эрэ саҥараары гынан эрдэҕинэ эмиэ дьаадара кэлэн тохтотон кэбистэ. Кини атын салайа тарта да ыстаннара турда. «Чугуйуҥ, бары чугуйуҥ!» диэн хаһытаата. Кини ыраахтан саллааттар күлүстүлэр. Биир мүнүүтэнэн эмиэ оннук бирикээстээх дьуутаан ойутан кэллэ. Ол князь Андрей этэ. Кини Тушин пушкалара турар сирдэригэр сүүрдэн тахсан аан маҥнай көрбүтэ көлүллүбүт аттар аттыларынан кистии турар аҥар атаҕа тосту булгутуллубут ат этэ. Ат атаҕыттан Дьүүктэттэн тахсар уулуу хаан туора тыган эрэр, пушка соһор передок иннигэр хас да өлбүт киһи сытар. Кини чугаһаан эрдэҕинэ үрдүнэн утуу-субуу дьаадыралар аастылар, ийэнин этэ дьигэһийбэхтээн ылбытын биллэ, ол эрээри куттанабын дуу дии санаат уоскуйан хаалла. Мин куттаныа суохтаахпын дии санаабытынан кини пушкалар быыстарыгар атыттан түстэ, бирикээһи этэн баран батареяттан арахсыбата. Пушкалары баарына уһултаран турар сирдэриттэн илдьиргэ хорунна. Өлөн сытар дьоннор үрдүлэринэн атыллаан сылдьан французтар ынырык уоттарын аннынан Тушины кытта бииргэ пушкалары хомуйсубутунан барда. Манна биир начальник кэлэн баран бэрт түргэнник атахха биллэрбитэ диэтэ князь Андрейга фейерверк фейерверкэр үтүө тойонум эн курдук буолбатаҕа кини. Князь Андрей Тушины кытта тугу да кэпсэппэт, кинилэр бэйэ-бэйэлэрин көрсүбүт да курдук солото суох сылдьа көрсүбэт да курдук солото суох сылдьаллар. Түөрт пушкаттан иккитэ бүтүн орпутун пушканы соһор передокка холбооннор хайа аннын диэки хоҥнубуттарыгар биир алдьаммыт пушканы уонна единорог диэн эргэ орудиены хаалларан князь Андрей Тушиҥҥа хаамтаран кэллэ. Чэ, көрсүөххэ диэри диэн баран князь Андрей Тушиҥҥа илиитин уунна. Көрсүөххэ диэри чыычааҕым, диэтэ Тушин. Кэрэ дуусалааҕым, бырастыы чыычааҕым, диэтэ Тушин ытамньыйбыт куолаһынан тоҕо эрэ хараҕа уунан туола охсоот. 21. Тыал сэллээтэ, кыргыһыы сиригэр хара былыт намтыы налыйан халлаан саҕаҕар буорах буруотугар булкулунна. Хараҥаран эрэр буолан икки сиргэ турбут баһаар уоттара ордук чуолкайдык көстөр буоллулар. Пушкалар дарбааннара мөлтөөтө да, уҥа-хаҥас диэки саалар бачыгырас тыастара өссө үксээтэ, чугаһаата. Бааһыран сытар дьонноро тумна-тумна кинилэргэ иннэ түһэ-түһэ Тушин пушкаларын илдьэ уоттан тахсан, кэдээл сиргэ киирэрин кытта тойоттор уонна адьутааннар ол иһигэр штаб офицер уонна икки төгүл ыыппыттарын үрдүнэн биирдэ да Тушин батареяларыгар кыайан тиийбэккэ төннүбүт Жирков кинини көрүстүлэр. Кинилэр бары бэйэ-бэйэлэрин истиспэккэ эрэ Тушин хайдах эрэ уонна ханна барыахтааҕын туһунан сорохторо бэйэлэрин ааттарыттан, сорохторо үрдүкү начальник дьаһалын иһитиннэрэр быһыынан бирикээстээбитинэн кинини хомуруйбутунан сэмэлээбитинэн бардылар. Тушин тугу да дьаһайбат арай тоҕотун бэйэтэ билбэтэр даҕаны саҥардар эрэ ытаабытынан барыах курдук буолан туох да саҥата суох артиллерия ырыган атын миинэн баран кэнники батыһан истэ. Бааһырбыттары хаалларарга дьаһал баарын үрдүнэн элбэх бааһырбыттар сэрии кэнниттэн үнүөхтэһэн иһэллэр, пушкалар үрдүлэригэр олордорго көрдөһөллөр. Били кыргыһыы иннигэр Тушин хотууттан отуутуттан ойон тахсыбыт сытыы-хотуу офицер иһигэр бааһырбытын Матвеевна лафетыгар тиэйбиттэрэ. Сыыр анныгар кубарыйан хаалбыт гусарскай юнкер бааһырбыт илиитин аҥар илиитин өйүү туппутунан Тушиҥҥа кэлэн олордоругар көрдөстө. «Капитан, таҥара туһугар мин илиим бааһырда» диэтэ кини килбиктик. «Кыайан хаампаппын. Таҥара туһугар, таҥара туһугар». Бу юнкер бэл элбэхтик көрдөһөн баран аккаастаппыт киһи быһыылаах олус килбиктик уйаннык көрдөһөр. Олордорго бирикээстээ таҥара туһугар. Олордорго бирикээстээ таҥара туһугар. Олордуҥ, олордуҥ, диэтэ Тушин. Синиэлгин ууран биэр, доҕор, эн, диэтэ кини ордук сөбүлүүр биир саллаатыгар. Оттон били бааһырбыт офицер ханнаный? Түһэрбиппит, өлбүтэ, диэтэ ким эрэ. Олордуҥ, олор, доҕоччуок, олорон кэбис. Синиэлгин тэлгэт, Антонов. Ол юнкер Ростов этэ. Кини биир илиитин атын илиитинэн өйүү туттубут бүтүннүү дьигиһийэн аллараа сыҥааҕа ибигириир өлбүт офицеры түһэрбит пушкаларыгар Матвеевнаҕа кинини олортулар. Тэлгээбит синиэллэрэ хааннаах эбит, Ростов рейтузата уонна илиилэрэ хаан буоллулар. «Баардыҥ дуу тугуй доҕоччуок?» диэтэ Тушин Ростов олорор пушкатыгар чугаһаан кэлэн. Суох, дөйдүм. Оттон хаан буолбуккун дии. Үтүө тойонум ити офицер хааннаабыт, диэн баран артиллерист саллаат пушката ырааһа суоҕар бэйэтин буруйдаммыт курдук синиэлин сиэҕинэн соппохтоото. Сатыы сэрии көмөтүнэн пушкалары бэрт эрэйинэн сыыр үрдүгэр таһаардылар уонна Гунтерсдорф дэриэбинэҕэ тиийэн тохтоотулар. Уон хаамыы сиртэн саллааттар мундирдара быһаарыллан көстүбэт гына хараҥа буолан хаалан ытыалаһыы намырыйан барда. Онтон уҥа диэки эмиэ хаһыытаһыы, күргүөмнээн ытыалаһыы буолла, хараҥаҕа буорах уота күлүмнээтэ, ити французтар тиһэх кимиилэрэ этэ. Онуоха дэриэбинэ дьиэлэриттэн саллааттар утары ытыалаабыттара, эмиэ дэриэбинэ иһиттэн мүччү көтөн тахсыы буолбута, оттон Тушин пушкалара сыҕарыйар кыахтара суоҕа, онон артиллеристар Тушин уонна Юнкер хайдах буолалларын билбэккэ көрбөхтөһө. кэбиһэллэр. Ытыалаһыы намырыйда, ойоҕос уулуссаттан саллааттар кэпсэппитинэн сэргэхтик ыһыллан таҕыстылар. «Тыыннааххын дуо, Петров?» диир биир саллаат саҥата. «Тосторун биэрдибит дии, аны киирэ сорунуохтара суоҕа» диир иккис. «Туох да көстүбэт, бэйэлэрин дьоннорун ныһыйдылар дии, туох да көстүбэт хабыс хараҥа, бырааттар, уу суох дуу?» Французтар төттөрү охсуллубуттара сатыы саллааттар күүгүнэспитинэн төгүрүйэ оҕустулар да хабыс хараҥаҕа Тушин пушкалара ханна эрэ иннилэрин диэки сыҕарыйбытынан бардылар. Ботугураһыы улаханнык кэпсэтии, туйахтар уонна көлүөһэлэр тыастара барыта холбоһон биир күрүстүк куугунаабытынан көстүбэт дьэбир өрүс сүүрүгэ дьулуруйан эрэрин курдук буолла. Түүҥҥү хараҥаҕа бааһырбыт дьон ынчыктар уонна саҥалара бу куугуҥҥа бары атын тыастан уустан ордук чуолкайдык иһиллэр. Сэриини саба өрүүбү хараҥа бүтүннүү кинилэр ынчыктарынан туолбут курдук. Кинилэр ынчыктара уонна бу түүн хараҥата биир курдуктар. Балачча буолаат дьалкыйа хамсаан иһэр дьон ортотугар долгуйуу буолла ким эрэ арыалдьыт дьоннордоох маҥан атынан ааһан иһэн тугу эрэ саҥарда. Тугу диэтэ? Ханна барабыт? Турабыт үһү да? Махталын эттэ дуу? диэн эргиччи ыйыталаһыы, өрүкүһүү буолла. Бииргэ дьулуруйан иһэр дьон ыгыстылар, инникилэр тохтоотулар быһыылаах. Тохтуурга этиллибитин туһунан сурах баар буолла. Баран испиттэрин курдук бадарааннаах суол ортотугар тохтоон хааллылар. Уолаттар чаҕылыстылар, дьон кэпсэтэрэ иһиллэр буолла. Капитан уоттар чаҕылыстылар, дьон кэпсэтэрэ иһиллэр буолла. Капитан Тушин юнкерга көмөлөһөөрү ротаҕа дьаһайан бааһы баайар сири эбэтэр эмчити буллара биир саллааты ыытан баран саллааттар суол ортотугар оттубут уоттарын аттыгар олордо. Ростов эмиэ уокка үнүөхтээн тиийдэ. Ыалдьан тоҥон уонна сиигирэн бүтүннүү титирэстии сылдьар. Утуйуон олус баҕардар да хайдах тутуон билбэт илиитэ дьаралыйан муҥнуура бэрт буолан кини арыт хараҕын быһа симэн кэбиһэр. Арыт итии кыһыл буолан көстөр уот диэки арыт икки атаҕын хомунан сэниэтэ суохтук нөрүччү туттан баран кинини аһынан кини туһугар эрэйдэнэн эйэҕэс өйдөөх киэҥ харахтарынан кинини одууласпахтыы олорор Тушин диэки көрбөхтөөн кэбиһэр. Тушин киниэхэ көмөлөһүөн төһө да ис дууһатыттан баҕарбытын иһин көмөлөһөр кыаҕа суоҕа өтө көстөр. Сатыы да аттаах да ааһар дьон тула оннун булан эрэр сатыы сэрии дьонун атахтарын тыаһа саҥалара эргиччи иһиллэр, дьон саҥата хаамара бадарааҥҥа тэпсэҥниир аттар туйахтарын тыаһа чугас ыраах мастар барчаланар тыастара барыта күөгэҥнэс биир күрүс тыас буолан ньиргийэ турар. Билигин урукку курдук хараҥа көстүбэт өрүс устун эрэрин курдук буолбатах, буурҕа кэнниттэн намырыйан титирэстээн эрэр муора курдук буолла. Ростов иннигэр уонна тулатыгар туох буоларын үдүк-бадык ити курдук көрөр, ити курдук истэр. Сатыы сэрии саллаата кэлэн кутаа иннигэр чохчос гына түһээт, икки илиитин уокка уунан баран сирэйин куоттара туттан олордо. Синини, ваше благородие, диэтэ кини Тушиҥҥа. Ротабыттан быстан хааллым, ваше благородие, ханнатын бэйэм билбэппин. Өлүү. Саллааты кытта иэдэһин бааммыт офицер кэлэн пушканы кыратык сыҕарыта түһэргэ бирикээстээ диэн көрдөстө. Кини повозканы ааһарыахтаах эбит. Рота командирын кэнниттэн кутааҕа икки саллаат сырсан кэллилэр. Кинилэр биир саппыкыны былдьаһан тардыалаһаллар, харса суоҕа түһэллэр, охсуһаллар. Көр эрэ маны, кини урут булбут үһү. Дьэ, хапсаҕай киһи дии, Биирдэрэ хаһыытаан хаахыныр, оттон моонньун хааннаах таҥаһынан бааммыт хатыҥыр кубаҕай саллаат кэлэн артиллеристартан уу көрдөөн ким киҥнээхтик саҥарбахтаата. Онон мин ыт курдук өлөн хаалыах тустаахпын дуо диир кини. Тушин уу бэрдэрдэ, онтон бэрт сэргэх саллаат ойон кэлэн сатыы сэриигэ уот бэрсэ Уот бэрсэ түһэргэ көрдөстө: «Сылаас уотта аҕала түһүҥ эрэ, дьоллоохтук хаалыҥ доҕоччуктаар, уоккутугар баһыыба, биһиги бырыһыаннаан төлүөхпүт» диэбитинэн уоттаах хардаҕаһы ылан хараҥаҕа киирэн бара турда. Ол саллаат кэнниттэн синньиэлгэ туох эрэ ыараханы көтөхпүт түөрт саллаат кутаа аттынан аастылар, биир саллаат бүдүрүйдэ. Көр эрэ бу абааһылар мастарын суолга туора уурбуттар диэн кини киҥинэйбит саҥата иһилиннэ. «Бүттэ эбээт, ханна илдьэ иһэбит?» диэтэ биирдэрэ. Чэ, лахсыйымаҥ. Таһаҕастан көтөхпүтүнэн кини хараҥаҕа сүтэн хааллылар. Хайдаххыный, ыалдьар дуу? Тушин Ростовтан ботугураан ыйытта. Ыалдьар. Ваше благородие генерал ыҥыртарар. Манна балаҕаҥҥа тохтоото диэтэ фейерверкер Тушиҥҥа кэлэн. Сибилигин доҕоччук. Тушин туран синьиэрин тимэхтэннэ, көһөннөрүннэ уонна кутаатын тэйэ Кутааттан тэйэ хаампытынан барда. Артиллеристар уоттарыттан чугас баар балаҕаны бэлэмнээбиттэригэр эбиэттии-эбиэттии князь Багратион сорох чаастар начальниктара кэлбиттэрин кытта кэпсэтэ олорор. Манна бараан уҥуоҕун оботтоохтук тиниктэһэ олорор сабыстыгас харахтаах кыракый оҕонньор испит үрүүмпэ арыгытыттан уонна эбиэттэн тэтэрчи кытарбыт 22 саастаах эҥкилэ суох генерал аата суруллубут биһилэхтээх штаб офицер уонна дьиксиммиттик барыларын ньиргиччи көрбөхтүү олорор Жирков бааллар. Ууһун ньимиччи туттубут, харахтара өрүкүйэ килбэчийбит кубарыйан хаалбыт князь Андрей баар. Французтартан былдьаммыт знамя балаҕан муннугар өйөнөн турар кэнэмсийбит көрүҥнээх аудитор ол знамяны туппахтаан көрө-көрө дьиибэргээбиттии илгистэ тимэхтээн илгистимэхтээн ылар. Баҕар кыдьык даҕаны знамяны кэрэхсээн, баҕар аччыктаан сылдьар киһи иһит тиийбэккэ матан хаалбыт эбиэтин көрөрө ыараханыттан даҕаны буолуо. Кэккэлэһэ турар балаҕаҥҥа драгуннар французтар полковниктарын билиэн ылбыттарын ылбыттара олорор биһиги офицердарбыт кинини көрө-истэ тураллар. Кинээс Багратион сорох начальниктарга махтанан этэр уонна кыргыһыы ымпыктарын төһө сүтүк тахсыбытын ыйыталаһар. Били Браунауга көрсүбүт пол командира кыргыһыы саҕаланарын кытта тыаттан тахсан мас кэрдээччилэри хомуйан аттынан аһаран кэбиһэн баран, икки батальону французтарга ыстыыгынан киллэрэн өстөөҕү түннэрбитин князка иһитиннэрэр. Ваше сиятельство бастакы батальон сатарыйбытын көрдүм да мин суолга туора турунан кэбиһэн бараммын кинилэри аһаран кэбиһиэм да өстөөҕү батальнай уотунан көрсүөм дии санаатым ол курдук гынным даҕаны. Пол командира ити курдук туттуон олус баҕарбыт ити курдук туттубакка хаалбытыттан наһаа хомойбут буолан барыта чахчы ити курдук буолбутун саныыр эбит. Баҕар кыдьык да итинник эбитэ буолаарай ити чөлүгэр бутуу Рга туох буолбутун туох буолбатаҕын ким кыайан быһаарар үһү. Уонна мин этиэх тустаахпын ваше сиятельство диэн барда кини. Долохов Кутузовы кытта кэпсэппитин уонна бэйэтэ Долоховы кытта тиһэх көрсүбүтүн өйдүү түһэн сэмэлэнэн сылдьар Долохов мин көрөн турдахпына француз офицерын билиэн ылла уонна уһулуччу чорбойдо. Дьэ мин онну көрдүм эбээт. Ваше сиятельство Павлоградецтар атаакаларын диэн Жирков уолҕамчытык олбу диэки көрбөхтөөбүтүнэн холбоһо оҕуста. Ити күн гусардары өрүү да көрбөтөх эрээри сатыы кэрии офицерыттан истибитинэн эрэ. Икки каре кэккэни үүттүк малаатылар эбээт, ваше сиятельство. Куолуларынан Жирковтан Туох эрэ көрүдьүөһү көһүтэннэр сорохтор кини тылыгар мичээрдэһэ түстэр, онтон кини этэрэ биһиги сэриибит албан аатыгар уонна бүгүҥҥү күҥҥэ сыһыаннааҕын быһыытынан кини этэрэ төһө да олоҕо суох сымыйатын элбэхтэр билэр эрээрилэр боччумнаахтык туттуна оҕустулар. Князь Багратион полковник оҕонньор ускаҕар гэриннэ. Махтанабын барыгытыгар тойоттор, чаастар бары геройдуу туттуммуттар сатыы сэрии, кавалерия уонна артиллерия. Икки пушка хайдах үөскэ быраҕыллан хаалбыттарай диэтэ кини хараҕынан ким эрэ көрдүү-көрдө. Князь Багратион хаҥас эҥэргэ хаалбыт пушкалары ыйыппат. Кыргыһыы саҕаланарын аҕай кытта пушкалар бары онно хаалбыттарын билэр. Мин эйигиттэн бадаҕа көрдөспүтүм эбээт диэтэ дьуһуурунай штаб офицерга. Биир пушканы өстөөх алдьаппыта диэтэ дьуһуурунай штаб офицер. Иккиһин буоллаҕына кыайан өйдөөбөппүн. Мин мэлдьи онно этим дьаһайталаабытым уонна онтон арахсаат Итии киирсиэтэ кырдьыга диэн сэмэйдик эбии этэн кэбистэ кини. Капитан Тушин манна дэриэбинэ аттыгар тохтообута онно киһи ыыттыбыт диэтэ ким эрэ. Э, да, онно эн сылдьыбытыҥ дии, диэтэ князь Багратион князь Андрейга. Оннук эбээт биһи онно көрсүһэ сыспыппыт диэн баран дьуһуурунай штаб офицер Болконскайга эйэҕэстик мичээрдээн кэбистэ. Мин эйигин онно көрбөккө хаалбытым эбээт, князь Андрей тоҥуйдук быһыта баттаталаан кэбистэ. Бары аах баран хааллылар. Генераллар кэннилэриттэн килбиктик сыҕарыҥнаан ааҥҥа туушун көһүннэ, кыараҕас балаҕаҥҥа куолутунан тойоттортон симиттибитинэн генераллары тумнуталаан иһэн знамя угун өйдөөн көрбөккө иҥнэн бүдүрүйэн ылла, хас да киһи күллэ. Пушка хайда быраҕыллан хаалла диэтэ Багратион түрдэччи тутунан баран кини оччо капитантан да буолбатах Жирков саҥата улаханнык иһиллэр дьон күлсүүтүн ордук сөбүлээбэтэх быһыылаах. Тушин бэйэтэ тыыннаах хаалбыт эрээри икки пушканы мэлиппит ынырык буруйун уонна саатын саманна эрэ кыраттаах баһылыгы көрөн баран эрэ толору өйдөөтө. Кини олус долгуйан хаалан бу мүнүүтэҕэ диэри ити туһунан боччумнан санаабатах да эбит. Офицердар күлсүбүттэриттэн кини өссө ордук бутулунна. Аллараа сыҥааты тирэстээбитинэн Багратион иннигэр туран эрэн кини арыычча саҥараахтаата. Билбэтим ээ, ваше сиятельство, дьон суохтара, ваше сиятельство. Ону эн кэтэбил чаастан ылыаҥ этэ. Дьиҥ кырдьыга кэтэбил чаас диэн суоҕа да, Тушин ону кыайан эппэтэ. Кини онон атын командиры уган биэрэриттэн куттанна уонна симиттибит үөрэнээччи экзаменныыр киһитин харахтарын одуулаһарын курдук чыпчылыйбакка эрэ Багратион сирэйин супту одууласпытынан саҥата суох турда. Балачча өр саҥа суох буолла князь Багратиону кырыктаннымаары быһыылаах тугу этиэн мунаарда атыттар бу кэпсэтиигэ булкуһуохтарын дьулайдылар князь Андрей ыгылыйбыттык тарбахтарын хамсаппахтаан кэбиһэ-кэбиһэ Тушины сургуччу одуулаһан олордо. «Ваше сиятельство» диэн князь Андрей быһаччы куолаһа иһиллэ түстэ. Миигин капитан Тушин батареятыгар барарга соруйбутуҥ эбээт. Онно тиийбитим дьон уонна аттар үстэн иккитэ сиэмэктэммит икки пушка үлтүрүйбүт этэ. Ханнык да кэтэбил чаас суоҕа. Князь Багратион уонна капитан Тушин туттуна долгуйан саҥара олорор Болконскайы иккиэн тэҥҥэ одууластылар. «Ваше сиятельство, санаабын этэрбин көҥүллүүр буоллаххына, биһиги бүгүҥҥү кыайыыбытыгар бу батарея, капитан Тушин уонна кини ротата геройдуу тулуурдара туохтааҕар да ордук тирэх буоллулар» диэн баран князь Андрей хоруйу көһүппэккэ ойон туран остуолтан тэйэ хаамта. Князь Багратион Тушин диэки көрөн кэбистэ. Болконскай булгуччу этиитин итэҕэйбэтэҕин биллэриэн да баҕарбакка толору итэҕэйиэн эмиэ да сөбө суохтук сатанан быһыылаах төбөтүн нүрүччү туттан кэбиһээт Тушины барарга көҥүллүүрүн эттэ. Князь Андрей Тушин кэнниттэн тахсыста. «Дьэ баһыыба, абараатын биэбэкээм» диэтэ Тушин. Князь Андрей кинини одуулаһан турбахтаан баран тугу да саҥарбакка тэйэ хаамта. Князь Андрей хомойо ыарыргыы санаата. Ити барыта толоостук кини эрэнэ санаабытыттан букатын атыннык тахсан хаалла. Хайа дьонуй, тоҕо кэлбэт дьонуй, туох наадалаахтарый кинилэр бу барыта хаһан бүтэр суолуй дии санаамахтыыр Ростов иннигэр элэҥнэһэр күлүктэри одуулаһан олорон, илиитин ыарыыта улам күүһүрэн иһэр утуйуон баҕарар олустаан иһэр хараҕар кыһыл төгүрүктэр ойуоххалаһаллар уонна ити саҥалары истэрэ, ити дьүһүннэри көрөрө соҕотохсуйуу санаата барыта илиитин ыарыытын кытта бииргэ холбоһон хаалбыт курдуктар. Кинилэр ити саллааттар бааһырбыттар даҕаны бааһырбатахтар даҕаны бары кинини ыгаллар, хам баттыыллар, тымырдарын түөрэллэр, үлтүрүйбүт илиитин уонна саннын уотунан уматаллар. Ити муҥтан быыһанаары хараҕын быһа симэн кэбиһэр. Кини биир эрэ мүнүүтэ түлүкэрийэ түһэн ылла быһыылаах да, ол кылгас кэм устатыгар бэрт элбэх араас суоллары түһээн көрө оҕуста. Ийэтин, кини муус маҥан бөдөҥ илиитин көрө охсон аһарда, Соня хатыҥыргаан сарыннарын көрдө, Наташа харахтарын, Кини күлэн эрэрин, Денисов саҥатын уонна бытыгын Телянины көрдө, Телянины уонна Богданыһы кытта бэйэтэ сыһыаннаһыытын барытын көрө охсон аһарда. Ити барыта син биир курдук ити толоос куоластаах саллаат, ити булкуур барыта ити саллаат бэйэтэ кинини муҥнууллар, тохтообокко туталлар, баттыыллар, илиитин мэлдьи биир өттүгэр тардаллар. Кини халбарыйа сатыыр, оттон ити барыта кини Саннын кыратык даҕаны биир сөкүүндэҕэ даҕаны ыыппат, кинини тарпаттара эбитэ буоллар санна ыалдьыа суох этэ, чэгиэн буолуох этэ да, итинтэн быыһанар кыах суох эбээт. Ростов хараҕын эмиэ көрөн үөһээ диэки одууласта түүн хараҥа бүрүөһүнэ уоттаах чохтор сырдыктарын үрдүлэринэн биир арсыын кэриҥэ дэбдэйэн турар. Ол сырдыкка хаар сүүмэхтэрэ көтөллөр, Тушин төннүбэтэ, эмчит кэлбэтэ. Кини соҕотох, арай уот анараа өттүгэр ханнык эрэ саллаат эрэйдээх сыгынньахтанан баран саһарбыт дьүдэх бэйэтин ититэ сатыы олорор, ким да миэхэ кыһаллыбат дии саныыр Ростов. Миэхэ көмөлөһүөх, миигин аһыныах ким да суох, хаһан эрэ мин даҕаны дьиэбэр күүстээх, көрдөөх, тапталлаах киһи этим эбээт. Кини үөһэ тыынна уонна баҕарбатар да ынчыктаабытынан барда. Тугуҥ эрэ ыалдьар дуу диэн ыйыппытынан кыракый саллаат ырбаахытын уот үрдүгэр сахсыйбахтаан кэбистэ уонна хоруйдууру кэтэһэ барбакка салгыы саҥарда. Биир күн устата дьон бөҕөнү буораттылар дии, дьэ өлүү. Ростов саллаат этэрин истибэт, кини уот үрдүгэр тэлээриҥниир сүүмэх хаардары одуулаһар уонна сылаас, сырдык дьиэлээх нуучча кыһынын өйдүүр-саныыр кыһыҥҥы көбдөҥ истээх сону, сыыдам сыарҕаны, чэбдик эти-хааны, дьиэ кэргэн тапталын кыһамньытын өйдүүр. Эмиэ тоҕо да манна кэлэн хаалбытым эбитэ буолла дии саныыр. Сарсыҥҥытыгар французтар саба түһүүлэрин салҕаабатылар, онон Багратион этэрээтин тобоҕо Кутузов армиятыгар холбосто. Үһүс төгүлэ Бастакыта Князь Василий былааны аттаран саныы барбат киһи этэ, бэйэтэ барыстанаары дьоҥҥо куһаҕаны оҥорор туһунан санаан да көрбөт этэ. Кини үтүөлэр кэккэлэригэр сылдьар киһи буоларын эрэ быһыытынан үтүөлэргэ табыллар этэ. Ол табыллыытынан туһанар үгэстээҕэ. Сиэр-майгы дьону кытта чугасаһыы сүнньүнэн барыллаан, кини мэлдьи туох эрэ былааннаах, толкуйдааһыннаах буолара, ону кини оччо дириҥник ырытан өйдөөбөтөҕүн да иһин, олоҕун сүрүн сэҥээриитэ бүтүннүү онно туһаайыллара. Биир эрэ, икки эрэ оннук былаана, толкуйдааһына олоххо булкуһа сылдьар буолбаттар. Уонунан былааннар, толкуйдааһыннар баалларыттан сорохторо саҥардыы торумнанан эрэр, сорохторо соруктарын ситэ охсубут, сорохторо табыллыбакка уурайбыт буолаллара. Холобур, бу киһи билигин улахан кыахтаах киһи буолла, онон кинини эрэннэрэммин, кинини кытта доҕордоһоммун, кини көмөтүнэн биир төгүллээх көмөлтөнү ыллахпына сөп буолсу диэн санаабат. Эбэтэр ити Пьер олус байда, онон киниэхэ кыыспын холбоон бараммын наадыйар 40 тыһыынчабын киниттэн ылыыһыкпын диэн былааннаммат. Оттон кыахтаах киһини көстө түстэр эрэ ол киһи киниэхэ туһалаах буолуохтааҕын тутатына сэрэйэн ылар да, ол киһини кытта чугасаһа охсон кэбиһэр. Туох да бэлэмэ суох, Сэрэйэн эрэ, киниэхэ үчүгэй буолан хаалар, эйэҕэстик туттар, наадалаах тыллары сытаан булан кэпсэтэр. Пьер кини илиитин анныгар Москваҕа олорор, князь Василий кинини Камер-юнкерынан аната охсон кэбиһэр. Ол кэмҥэ камер-юнкер статскай советникка тэҥнэһэр чыын этэ. Онтон Пьер кинини кытта бииргэ Петербурга барарын, онно тиийэн кини дьиэтигэр тохтуурун ситиһэ охсор. Оччо аахайбакка да эрэ оҥорор курдук буолан баран князь Василий кыыһын Пьерга ойох ылларарга наадалаах суоллары чахчы эрэллээхтик тэрийтэлээн иһэр. Князь Василий былааннарын барытын эрдэттэн аттаран санаан иһэрэ эбитэ буоллар, кини бэйэтиттэн үрдүктүк да намыһахтык да турар дьоҥҥо сыһыаннаһа Наһарыгар итиччэ ылыннарыылаах гына судургутук уонна чобоотук кыайан туттунуо суох этэ. Бэйэтиттэн ордук кыахтаах, ордук баай дьоннорго туох эрэ кинини мэлдьи угуйа сылдьар буолара, дьону туһана охсон хааларга тоҕоостоох уонна наадалаах мүнүүтэни бэргэнник хаба тардан ылар сэдэх саталы олус баһылаабыт киһи этэ. Пьер баай киһи уонна граф Безухов буолан хаалаат саҥардыыҥҥыта туохха да кыһалҕата суох соҕотоҕун сылдьыбыт бэйэтэ уурайан мэлдьи дьон ортотугар сылдьар мэлдьи солото суох киһи буолан арай утуйар ороонугар эрэ соҕотоҕун хаалан иллэҥсийэр буолла. Кини кумааҕыларга илии баттыыра, урут туох суолталаахтарын да чуолкайдык өйдөөбөтөх сууттарын кытта билсэрэ, кылаабынай управляющайтан тугу эрэ ыйыталаһара, Москва таһынааҕы имениетигэр сылдьара, урут кини баарыгар-суоҕар өрүү да кыһамматах, билигин кини көрсүөн баҕарбатаҕына өһүргэнэр, хомойор буолбут дьону сырытыннарар барыта наадалаах буолан истэ. Ити араас дьоннор, соруктаах дьоннор, уруулар, билсэр дьоннор бука бары баайга тиксибит эдэр киһини үчүгэйдик, эйэҕэстик саныыллар, бары кини боччумнаах үтүө киһи буоларыгар эрэнэллэрэ мунааҕа суох көстөн турар. Кини быыстала суох маннык тыллары истэ сылдьар. Эн дьикти үтүөҕүнэн, эбэтэр эн үтүөкэннээх сүрэххинэн, эбэтэр граф, эн олус да ырааскын эбээт, эбэтэр кини эн курдук өйдөөх эбитэ буоллар уонна да атыттар. Кини Иһигэр урут да олус үтүө, олус өйдөөх курдук сананар буолан даҕаны, бэйэтин уһулуччу үтүө санаалаах, уһулуччу өйдөөх киһинэн истинник ааҕынар буолан истэ. Оннооҕор урут кинини сөбүлээбэт, киниэхэ өстүйэр да дьоннор аны киниэхэ эйэҕэс, кинини таптыыр буоллулар. Урут княжналар эдьиийдэрэ уһун бииллээх куукула курдук ньалҕаарычча тарааммыт баттахтаах кыыс хотун, урут олус киҥнэнэр бэйэтэ граф Безуховы көмүү кэнниттэн Пьер хоһугар киирбитэ, Умса көрөн туран сирэйэ кытарталаан ыла-ыла урукку тапсыбат буолууларыгар кэмсинэрин эттэ, тугу да киниттэн эрэйэргэ бэйэтин бырааба суоҕунан ааҕынарын этэн туран, арай бу олус таптыыр уонна бэрт элбэх эрэйи эрэйэ барбыт дьиэтигэр аҕыйах нэдиэлэ олороругар көҥүллүүргэ эрэ көрдөһөрүн иһитиннэрдэ. Итини этэригэр кыайан туттуммакка ытаан барда. Бу таастан оҥоһуллубут киһи курдук княжна итиччэ уларыйа охсубутугар долгуйбучча Пьер туох буруйдааҕын бэйэтэ да билбэккэ эрэ бырастыы гынарга көрдөһөн кэбистэ. Ити күнтэн ыла княжна Пьергэ тараах ойуулаах шарфы өрбүтүнэн барда, киниэхэ тосту уларыйан хаалла. Маны киниэхэ илии баттаан биэр эрэ, доҕоччугуом, бокуонньуктан кини элбэх эрэйи көрбүтэ эбээт, диэн баран князь Василий биирдэ Пьергэ княжна тууһатыгар наадалаах туора кумааҕыны ууран биэрдэ. Князь Василий княжна эрэйдээххэ уҥуоҕу быраҕан биэрэр кэриэтэ 30 тыһыынчалаах вексели Пьерга илии баттатар өйдөммүтэ, оччоҕо мозаика ойуулаах бартыбыалга кини князь Василий кыттыылааҕын туһунан княжна таайа саныы суох тустаах этэ. Пьер ол вексели илии баттаабытыттан ыла княжна кимиэхэ өссө ордук эйэҕэстийбитэ киниэхэ. Княжна икки балтылара эмиэ киниэхэ сылаанньыйбыттара саамай кыралара сирэйигэр кыракый мэҥнээх үчүгэйкээн кыыс оҕо Пьеры көрдөр эрэ симиттэн хаалан баран нарыннык мичээрдээн кинини үгүстүк симитиннэрэр буолла. Дьон бары кинини таптыахтарын таптыыр курдуктар, ким эмэ таптаабата эбитэ буоллар ол толоос да буолуох курдук, онон тулалыыр дьон сыһыаннаһыылара истиҥ кини итэҕэйбэт буолуон сатаммат уонна бу дьон төһө истиҥнэрин эбэтэр истиҥэ суохтарын туһунан ырытан саныыр солото да суох. Кини мэлдьи солото суох, кини мэлдьи сымнаҕастыга уонна көтөҕүллэ холуочуйа сылдьар курдук сананар, кини ханнык эрэ боччумнаах уопсай хамсааһын ортотугар сылдьар курдук, киниттэн дьон мэлдьи тугу эрэ көһүтэр курдуктар, кини тугу эрэ оҥорботоҕуна дьону хомотуох, көһүтүүлэрин мэлитиэх курдук Оттон тугу эрэ оҥордоҕуна барыта үчүгэй буола түһүөх курдук. Ол иһин дьон киниттэн эрэйэрин, кини оҥорон иһэр да, ол туох эрэ көһүтүүлээх үчүгэй иннигэр баар буола турар. Бу маҥнайгы кэмҥэ Пьер дьыалаларын кинини бэйэтин даҕаны кимнээҕэр да ордук князь Василий баһылаан кэбистэ. Граф Безухов өлүөҕүттэн ыла Пьеры кини илиититтэн ыһыктыбата. Князь дьыалаҕа баттатар, илистэр, муҥнанар эрээри бу олоххо үөрүйэҕэ суох эдэр киһини ханныгын да иһин доҕорун оҕотун, итиччэ сүүнэ баайга тиксибит киһини олох очуругар түөкүттэр көҥүллэригэр мээнэ хаалларыан кэрэйэн орооһор көрүҥнээх. Граф Безухов өлбүтүн. Кэннинээҕи аҕыйах хонукка Москваҕа сылдьыбыт кэмигэр кини Пьеры ыҥыран эбэтэр бэйэтэ кинини киниэхэ кэлэн Пьер тугу гыныахтааҕын сүбэлээн биэрэр. Олус илистибит эрээри бэрт эрэмньилээхтик Пьергэ этэр курдук: «Мин араас улахан дьыалаҕа баттатан сылдьарбын эн билэҕин. Ол үрдүнэн мин эн тускар кыһаммат буолуохпар сатаммат эбээт. Уонна соҕотох ити мин этэрбин толордоххуна эрэ эн дьыалаҥ табыллыаҕа. Доҕоччугуом, биһиги сарсын да дьэ барар буоллубут эбээт, диэтэ кини биирдэ хараҕын быһыччы көрөн олорон тарбахтарынан Пьер тоҕоноҕун таарыйбаттаан кэбиһэ-кэбиһэ, ити туһунан кинилэр быһаарбыттара ырааппыт, итинтэн атыннык быһаарыллыан да сатамматын курдук эҕэлээх куолаһынан. Сарсын барабыт, эйигин мин бэйэм коляскабар олордобун, манна биһиги боччумнаах өттүн барытын бүтэрдибит. Мин барбытым ырааппыт буолуох этэ, бу мин канцлертан ылбытым. Эн тускар, Мин киниттэн көрдөһөн турабын. Онон эн дипломатическай корпуска киирэн камера юнкер буолан тураҕын. Билигин дипломатическай суол эйиэхэ аһаҕас. Ити тыллар төһө да сылаарҕаабыттык уонна чахчы эрэмньилээхтик этиллибиттэрин иһин Пьер инники кэскилин туһунан бэрт өр санаабыт киһи быһыытынан утарсан көрүөн баҕарда. Ону баара князь Василий киһи кыайан тохтоппот гына бүтэһиктээхтик ылыннараары гыннаҕына эрэ туттар эҕэтинэн бөөҕүнүү турдурҕаан эппэхтээн кэбистэ. Доҕоччугуом, итини барытын мин бэйэм туспар бэйэм суобаһым туһугар оҥордум. Онон миэхэ туох да махтал наадата суох. Ким даҕаны хаһан даҕаны миигин олус таптыыллар диэн хомойбута суох эбээт. Уонна эн бэйэҥ көҥүлүҥ буоллаҕа дии. Баҕар күн сарсын да хааллар. Петербурга тиийэн барытын бэйэҥ көрүөҥ. Маннааҕы ынырык өйдөөһүннэргиттэн тэйэ түһэн биэриэҥ да этэ буоллаҕа дии, князь Василий үөһэ тыынан кэбистэ. Оннук, оннук эбээ, дууһам оҕото, мин камердинерим эн коляскаҕар барыстын, ах да, умнан кэбиһэҕистим дии доҕоччугум, диэн князь эбии этэн кэбистэ. Бокуонньуктуун биһиги аахсардаах этибит. Рязанскайтан ылбыппын бэйэбэр хаалларабын, эн онно наадыйбаккын. Эн биһикки аахсыахпыт буоллаа дии. Князь Василий Рязанскайтан диэн граф Бесухов Рязанскай губернияҕа баар имениетын бааһынайдарыттан хомуллан киирбит хас да тыһыынча солкуобайы илдьэ сылдьарын ааттыыр. Петербурга даҕаны син Москва курдук таптыыр эйэҕэс дьон Пьеры төгүрүйэ охсон кэбистилэр. Князь Василий булан биэрбит миэстэтиттэн эбэтэр аатыттан диэбит ордук буолар дуу, кини тугу да үлэлээбэт эбээт. Пьер кыайан аккаастаммата. Оттон билсиһиитэ, ыҥырыллыыта общественнай дьыалалара олус элбээн Пьер Москватааҕы кэминээҕэр өссө ордук бутуллан ыгылыйан сырытта, туох эрэ өрөгөйдөөн туһаайан иһэр эрээри ситэ кэлэн биэрбэт курдук буолан истэ. Кини урукку сулумах олоҕор сылдьыспыт дьоннор Петербурга суох буоллулар. Гвардия сэрии айаныгар туруммута, Долохов буруйданан чыыныттан маппыта, Анатолий армияҕа кытыы сиргэ сырыттаҕа князь Андрей кыраныысса таһыгар, онон Пьер түүнүн да урукку сөбүлүүрүнэн атаарбат, күнүһүн да уруккутун курдук ытыктыыр киһитин аҕа доҕорун кытта дөрүн-дөрүн доҕордуу сэһэргэһии дууһатын дьэгдьитиммэт буолан хаалла. Кини мэлдьи эбиэттэргэ баалларга сылдьар үксүн князь Василийга кини хотуна суон княгинаттан уонна кини кыыһа Кэрэчээн Элин барахсантан арахсыбат буолла. Анна Павловна Шерер даҕаны атыттар курдук кини общество хараҕар тупсан көстөр буолбутун биллэрдэ. Урут Анна Павловна баарына Пьер саҥарар саҥата барыта толоостук, сиэрэ суохтук, наадата суохтук тахсан иһэр буолара, эрдэттэн бэлэмнэммит этиитэ бэйэтин санаатыгар өйдөөх курдук буолан баран иһиллэр гына саҥардар эрэ акаарытык тахсар буолара хата төттөрү. Ипполит туох да солуута суоҕу лахсыйбыта барыта өйдөөх ис киирбэх аатырара. Оттон билигин Пьер тугу да саҥарбыта барыта олус бэрт аатыран истэ. Анна Павловна оннук эппэтэҕин да иһин, оннук этиэн баҕарар эрээри кини сэмэй майгытын ытыктыыра бэрдиттэн эрэ туттунара көстөн турар этэ. 1805 сылтан 1806 сылга барар кыһын саҕаланыытыгар Анна Павловнаттан Пьер ыалдьыттыырга ыҥырар көннөрү тэтэркэй кумааҕылаах суругу ылла. Онно маннык французтуу эбиилик тыллар бааллара. Киһи сылайбакка умсугуйан одуулаһар кэрэчээн Элина миэхэ кэлиэҕэ. Итини ааҕан баран кини Элиэни кытта сыһыаннаһыытыгар атын дьоннор бэлиэтии көрөр суоллара баар буолбутун аан маҥнай өйдөөтө. Ол кыайан ситиспэт эбээһинэн киниэхэ сүктэрии курдук санаан дьулайда даҕаны, ол эрээри итини көрүдьүөс сабаҕалааһын курдук санаан иһигэр сөбүлээтэ даҕаны. Анна Павловна бу да сырыыга син маҥнайгытын курдук ыалдьыттата Ыалдьыттатта буолан баран бу сырыыга ыалдьыттарга сонун киһи Мортмелар Бортема Морттемар буолбата Берлинтэн кэлбит дипломат буолла. Ол дипломат Александр ыраахтааҕы Потсдамҥа сылдьыбытын туһунан саҥа Ымпык сонуннары аҕалбыт, икки үрдүк, үрдүктэн үрдүк сололоох доҕоттор киһи аймах өстөөҕүн утары кырдьыктаах дьыалаах хайдыспаттык бииргэ турунуон турунуох буоланнар андаҕар тылларын эппиттэр үһү. Анна Павловна Пьеры санньыар соҕус көрүҥнэнэн көрүстэ ол бадаҕа эдэр киһи аһыыга түбэһэн сылдьарыгар граф Безухов өлбүтүгэр сыһыаннаах быһыылаах. Пьер дьиҥэ оччо билбэтэх даҕаны аҕатын олус аһыйбытынан бары ааҕаллар. Үүт-үкчү Мария Федоровна сарыысса хотун аата ааттаннаҕына дириҥник санньыйалларын курдук санньыйалларын Пьергэ көрдөрө сатыыллар. Пьер оннук ытыктабылтан үөрэ санаата. Анна Павловна ыалдьыттарын бэрт саталлаахтык тус-туспа бөлөхтөргө түмүтэлээн кэбистэ. Князь Василий уонна генераллар улахан бөлөхтөргө дипломат кииристэ. Иккис бөлөх чэйдиир кыракый остуолга мунньуһунна. Пьер маҥнайгы бөлөххө олороору гыммытын Анна Павловна тохтотто. Кини тыһыынчанан саҥа арылхай санаалары күлүмнүүллэрин кыргыһыы хонуутугар олоххо киллэртии охсор кыһалҕаҕа сылдьар полководец курдук тыҥаабытынан тарбаҕынан Пьер сиэҕин таарыйа охсон кэбистэ. Тохтоо эрэ, бу киэһэ мин эн тускар биир санаалаах сылдьабын. Уонна Элиэн диэки көрөн баран мичээрдээн кэбистэ. Элиэн доҕоччугум оҕото мин саҥаһым эрэйдээх эйигин олус да сөбүлүүр эбээт. Эн киниэхэ кытаатан эйэҕэстик тутун. Кинини кытта уонча мүнүүтэ бииргэ олоро түс эрэ, диэтэ кини. Онно эйигин олус чуҥкуйбатын диэн бу граф барахсан эйигин кытта баар бииргэ олорсортон аккаастаныа суоҕа. Кырасаабысса туран саҥаска барда. Оттон Пьери Анна Павловна өссө олус наадалаах тиһэх дьаһалын биэриэх курдук туттан бэйэтин аттыгар тохтотто. Олус да кэрэ барахсан буолбат дуо диэтэ кини, долгуйа устан эрэр толуу кырасаабысса диэки ыйан кэбиһэн баран. Тутуннаҕын көрөрө, итиччэ эдэр кыыс оҕо итинник дэгиттэрэ, итиччэ сатаан нарыннык туттара, сүрэх үчүгэйиттэн итинник буолар. Кинини кытта холбоспут киһи дьоллоох да буолуох этэ эбээт. Үтүөлэргэ өрүү да табыгаһа суох киһи кини кэргэнэ буоллар эрэ үтүөлэр ортолугар бастыҥ миэстэни ылыах этэ. Оннук буолбат дуо? Ити туһунан эн хайдах саныыргын эрэ билиэхпин баҕарабын диэн баран Анна Павловна Пьеры дьэ аһарда. Элиэн дьоҥҥо сатаан туттарын туһунан Пьер Анна Павловнаны кытта сөбүлэһэрин истинник билинэн кэбистэ. Пьер Элиэн туһунан хаһан да хаан эмэ санаан аһарбыттаах эбитэ буоллаҕына эбит буоллаҕына, чуо элиэн кэрэ дьүһүнүн уонна кини үтүөлэр ортолоругар саҥата-иҥэтэ суох дьоһуннаахтык, уһулуччу холкутук туттарын туһунан эрэ санаабыт буолуохтаах. Саҥа симээхсин эдэр уоллаах кыыһы бэйэтэ олорор муннугар ылла буолан баран Элиэни умсугуйарын кистиир курдук, Анна Павловнаттан дьулайарын ордук көрдөрө сатыыр курдук буолла, кини бу дьону мин хайыырбыный диэбит курдук дьиэлээх хотун диэки көрбөхтүүр, кинилэртэн тэйэ хааман иһэн Анна Павловна тарбаҕынан эмиэ Пьер сиэҕин таарыйда уонна эттэ: «Мин дьиэбэр тэһийбэтэҕим диэн кэнники ити ити сылдьыбаккарын мин эрэнэбин» диэн уонна Элиэн диэки көрөн кэбистэ. Элиэн миигин көрөн баран ким эмэ умсугуйбакка хаалыан сатаммат диэбит курдук туттубутунан мичээрдээн ылла. Саҥас көхсүн этитэн сирин ыйыстан баран Элиэни көрөрүттэн олус үөрэрин французтуу эттэ, онтон көрүҥүн уларыппакка олорон Пьерэ эмиэ ити тылларыгар уруйдаата, чуҥкук одоҥ-додоҥ кэпсэтии ортотугар Элиэн Пьер диэки көрөн баран кимиэхэ барытыгар мичээрдии үөрэммитинэн ыраастык кэрэтик мичээрдээн ылла. Пьер ол мичээри көрө үөрэммит онно суолта биэрбэтэх буолан букатын да бэлиэтии көрбөккө хаалла. Ити кэмҥэ саҥа сэмээхсин Пьер аҕата граф Безухов холтуун эгэлгэтин мунньарын туһунан кэпсээтэ, бэйэтин холтуунун көрдөрдө. Княжна Элен ол холтууҥҥа эдьиий эмээхсин оҕонньорун мэтириэтэ оҥоһуллубутун өйдөөн көрөргө эттэ. Маны бука Венес оҥордоо буолуо диэн Пьер кыракый мэтириэттэри оҥорорунан биллэр киһини ааттаан баран атын остуол кэпсэтиитин иһиллээбитинэн холтууну ылаары остуолга нөрүйдэ. Пьер Элиэни тумнан ылаары өндөйдө да эмээхсин Элиэн көхсүнэн кинини үрдүнэн быһа уунан биэрдэ, Элиэн төҥкөйөн баран мичээрдээбитинэн эргиллэн көрдө. Кини киэһэ ыалдьыттааһыҥҥа кэтэр илин да өттүнэн кэннинэн да улахан аһаҕастаах гына оччотооҕу үгэһинэн тигиллибит былаачыйаны кэтэн олорор этэ. Пьер мэлдьи мрамор курдук көрө үөрэммит быһыытыга быһыыта-таһаата кини хараҕар олус чугаһаан, харалҕан да харахтааҕын иннигэр элиэн сарыннарын, моонньун тыыннаах кэрэтин дьэ чахчы быһааран көрдө, чугаһа бэрт буолан кыратык түннэрүө түстэр эрэ уостарынан элиэн этин таарыйа эбит, кини этин сылааһа, духуутун сыта билиннэ, хамсаабытыгар көрсүөтэ кыычыр гыммыта иһилиннэ, таҥаһын кытта биир дэхси буолбут мрамордыы кэрэтин Пьер көрбөтө, таҥас бүтэй кини Этин-сиинин кэрэтин бүтүннүү иэйэн көрбүт курдук буолла. Биирдэ быһаарыллыбыт албыҥҥа биһиги эргиллибэппит курдук кини итини биирдэ көрдө да атыннык көрөрө сатаммат буолан хаалла. Онон эн мин маннык кэрэбин аныаха диэри таба көрбөккө сылдьыбыт бэйэккэм буоллаҕа дуу диирдии дииргэ дылы гынна Элиэн. Мин дьахтарбын эбээт, ону эн өйдөөбөккө сылдьыбыт эбит буоллааҥ дуо? Даа, мин дьахтарбын, онон ким даҕаны анала, эн даҕаны аналыҥ буолуохпун сөп эбээт диэбиттии көрөллөр кини харахтара. Сити мүнүүтэҕэ Элиэн мин кэргэним буолуон сөптөөҕүн ааһан хайаан да буолуох тустаах, онтон атын буолуон сатаммат диэн Пьер ылынан кэбистэ. Бу мүнүүтэҕэ Элиэни кытта бэргэһэлэнэ турарын курдук кини итиннэ кытаанахтык эрэнэн кэбистэ. Ол хайдах буолуой, хаһан, ону кини билбэт, ол үчүгэй буолуон да билбэт, өссө ол үчүгэйэ суох буолуо диэх курдук саныыр тоҕо эрэ. Ол үрдүнэн хайаан да оннук буолуохтааҕын кини билэр. Пьер хараҕын умса көрөн турда, онтон эмиэ өрө көрөн таһаарда уонна урут күн аайы көрөрүн курдук Элиэни бэйэтиттэн ыраах, киниэхэ тастыҥ кырасаабысса курдук көрүөн баҕарда. Ол киниэхэ хатаммат буола охсон хаалбыт эбит. Тумаҥҥа турар хороҥ оту көрөн баран тииккэ холуйбут киһи отун биллэҕинэ иккиһин тииккэ холуйбатын кэриэтэ киниэхэ ол сатаммат буолла. Элиэн киниэхэ олус чугас киһи буола түстэ. Өссө кинини баһылыыр күүстэннэ. Кини уонна Элиэн икки ардыларыгар бэйэтин дьулууруттан ураты туорайдыыр мэһэй суох буолла. Үчүгэй, мин эһигини бэйэҕит муннуккугутугар хаалларабын, итиннэ эһиэхэ табыгастаах дии, мин көрдөхпүнэ, диэн Анна Павловна французтуу саҥарбыта иһилиннэ. Пьер туох эрэ омнуолааҕы оҥорботум дуо диэн дьулайа санаабытынан кытаран баран эргиччи көрбөхтөөтө, кини хайдах буолбутун бэйэтин курдук дьон бары биллэхтэрэ буолуо дии санаата. Чочумча буолаат кини улахан бөлөххө тиийбитигэр Анна Павловна французтуу эттэ. Эйигин Петербурдааҕы дьиэтин саҥатык тэрийэн эрэр дииллэр эбээт. Ити кырдьык этэ, архитектор киниэхэ итини наадалаах диэбитэ Пьер тоҕотун бэйэтэ да билбэккэ эрэ Петербурдааҕы сүүнэ улахан дьиэтин саҥатык тэрийэн эрэр. Ол үчүгэй буолан баран эн князь Василийтан барыма, кини курдук доҕордоох буолар үчүгэй, диэтэ Анна Павловна французтуу князь Василий диэки мичээрдээбитин. Ону мин кыра соҕустук билэбин эбээт, оннук буолбат дуо? Эн олус эдэргин, эйиэхэ сүбэлиир киһи наада. Эн кыыһырыма, мин эмээхситтэр бырааптарынан туһанан саҥарабын. Саастарын ахтан баран тугу эрэ көһүтэн дьахталлар бары тохтуу түһэр үгэстэринэн кини саҥата суох турбахтаан ылла. Кэргэннэннэххинэ ол туһа туспа, иккиэннэрин холбуу көрөн ылла. Пьер Элиэн диэки көрбөтө, анарааҥҥыта да кини диэки көрбөтө. Ол эрээри Пьер Элиэни сүрдээх чугастык саныыра уларыйбата. Кини тугу эрэ киҥинэйэн баран кытаран хаалла. Дьиэтигэр кэлэн Пьер бэйэтэ хайдах буолбутун санаан өргө диэри утуйбакка сытта. Хайдах буолла кини? Хайдах да буолбата. Кини оҕо эрдэҕиттэн билэр кыыһа атын дьон Элиэн кырасаабысса диэтэхтэринэ кини оччо аахайбаттык даа үчүгэй диэн кэбиһэр киһитэ аны кини анала буолуон сөптөөҕүн эрэ кини өйдөөтө. Оттон кини акаары эбээт, мин бэйэм кинини акаары диир этим эбээт дии саныыр Пьер. Миэхэ кини туох эрэ сидьиҥ туох эрэ омнуолаах иэйиини иҥэрдэ эбээт. Убайа Анатоль киниэхэ умсугуйбута, кини да баайыгар умсугуйбута ол киэҥ айдаан буолбута. Анатолий онтон утаарбыттара диэн миэхэ кэпсиир этилэр. Кини баайа Ипполит, аҕата князь Василий ити бөрүкүтэ суох дии саныыр Пьер уонна ити курдук саныырын тэҥинэн ол санаатын ситэрбэккэ хаалар, мичээрдии сытарын билинэр, ол саныыр санаатын улаҕа өттүттэн букатын атын хос да санаалар көбөн тахсалларын Элиэн дуона суоҕун туһунан саныырын тэҥинэн кинини кэргэн ыларын туһунан дьулуһарын өйдүүр, Элиэн кинини таптыан туһунан билиҥҥиттэн букатын атын киһи буолан уларыйыан сөптөөҕүн туһунан Элиэн туһунан кини бэйэтэ да санаабыта, атын да дьоннортон истибитэ барыта алҕас буолуон да сөптөөҕүн туһунан баҕара саныыр. Уонна эмиэ Элиэн князь Василий ханнык эрэ кыыһа буоларын көрбөт, кини бороҥ таҥаһынан эрэ хаххаланан сылдьар этин-сиинин бүтүннүү көрөр. Дьэ, суох, ити санаа мин төбөбөр урут хайдах киирбэтэҕэ эбитэй. Онтон эмиэ бу холбоһуу буолуо суохтаах. Манна туох эрэ сидьиҥ сиэри таһынан быһыы, албын баарын курдук өйдүүрүн билинэр. Элиэн урут эппит тылларын хайдах көрбүтүн кини өйдөтөлүүр, кинилэри бииргэ көрбүт дьоннор хайдах көрбүттэрин, тугу саҥарбыттарын өйдөтөлүүр. Анна Павловна дьиэ туһунан этэригэр саҥарбыт тылларын көрбүт хараҕын өйдүүр. Князь Василий уонна атыттар тыһыынчата таайтаран эппит тылларын өйдөтөлүүр. Бөрүкүтэ суох, оҥорорго сөбө суох дьыаланы оҥорорго ылынан кэбистим дуу диэн олус дьулайа саныыр. Ону тэҥинэн ити быһаарыытын аттара саныы сыттаҕына кини дууһатын түгэх өттүттэн эриэн дьахтардыы кэрэ мөссүөнэ көстө долгулдьуйан кэлэ турар. Иккис. 1805 сыллааҕы сэтинньи ыйга князь Василий түөрт губернияны ревизиялыы барыахтаах этэ, таарыйа бэйэтин сатарыйбыт именияларыгар сылдьаары уонна уолун Анатолий сулууспалыыр сэриитин чааһа баар сириттэн ылан князь Николай Андреевич Болконскайга сырытыннаран, ол баай оҕонньор кыыһын кэргэн ылларар санааттан кини ол ревизияны бэйэтигэр ылыммыта. Ол саҥа дьыалалары толорор айаныгар турунуон иннинэ князь Василий Пиери кытта быһаарсыахтаах. Ол киһи кэнники кэмҥэ күнү быһа дьиэтигэр князь Василийга олорон тахсар. Кини элиэн баарына умсугуйа таптаабыттар сиэрдэринэн киһи күлүөн курдук долгуйан хаалар буолан баран кэргэннии буолар туһунан аныаха диэри тыл көтөҕө илик. Ити барыта олус үчүгэй да туох барыта түмүктээх буолуох тустаах эбээт дии санаата князь Василий биир сарсыарда хомойбуттуу үөһээ тыынан баран итиччэ элбэх үтүөнү оҥорторон баран чэ ону Христос биллин ити дьыалаҕа Пьер оччо үчүгэйэ суохтук туттар эбээт эдэрэ бэрт чэпчэки санаа чэ ону таҥара биллин дии саныыр князь Василий бэйэтэ үтүө сүрэхтээҕин астынан туран түмүктүүргэ сөп буолла сөп буолла өйүүн Леля аата буолар мин ким кимнээҕи эрэ онно ыҥырыам кини тугу гыныахтааҕын онно да өйдөөбөтөҕүнэ онтон антан мин дьыалам буолуо да мин дьыалам мин аҕа буоллаҕым Пьер Анна Павловнаҕа сылдьыбыта ол кэнниттэн түүнү быһа утуйбакка сытан Элиэни кытта холбоһоро киниэхэ муҥ буолуохтааҕын туһунан Элиэнтэн дьаадьыйан киниэттэн барара ордугун туһунан быһаарыммыта балтараа ый буолла уонна баран Пьер князь Василийтан көспөккө олорор дьон хараҕар кини күн аайы улам-улам Элиэҥҥэ сөрөнөн иһэрин Элиэн туһунан урукку санаатыгар төннөрө букатын сатаммат буолбутун, киниттэн аны кыайан тэйбэт буолбутун төһө да дьулайдар дьылҕатын Элиэни кытта холбуох тустааҕын Пьер өйдүүр. Кини туттунуон да эбитин иһин князь Василийга ыалдьыты сэдэхтик ыҥырар киһиэхэ күн аайы сырыттаҕына эрэ табыллар киэһээҥҥи көрсүһүүлэр буолаллар. Онно кини суох буоллаҕына барыларын санаалара алдьаныах, барыларын барыларын көһүтүүлэрэ хаалыах курдук. Князь Василий дьиэтигэр баар буолар сэдэх мүнүүтэлэригэр Пьер аттынан ааһан иһэн кини илиитин сир диэки тардар, бириэйдэммит мыччырыттаҕас иэдэһин ууратаары чугаһата охсон ылар уонна сарсыҥҥа диэри эбэтэр эбиэккэ диэри онтон атын кэмҥэ мин эйигин көрүөм суоҕа эбэтэр мин эн тускар эрэ хаалабын уонна да атын этэр. Ол үрдүнэн князь Василий бэйэтэ этэринэн Пьер эрэ туһугар хаалар ааттаах эрээри кинини кытта кэпсэппэт, Пьер кини эрэлин хаалларар кыахтаах курдук санаммат. Күн аайы кини биири эрэ бэйэтигэр этинэр. Эбиэни өйдүөххэ, кини кимин туһунан бэйэҕэр быһаарыныахха наада. Урут алҕаһыырым дуу эбэтэр билигин алҕаһыыбын дуо? Суох кини акаары буолбатах, суох кини үтүөкэн кыыс дии саныыр Пьер ардыгар. Кини туохха да алҕаһаабат, туох эмэ акаарыны хаһан да саҥарбат. Кини аҕыйахтык саҥарар, саҥардаҕына барыта судургу, өйдөнүмтүө буолар. Онон кини акаары буолбатах. Кини хаһан да симиттибэтэҕэ, билигин да симиттибэт. Онон кини куһаҕан киһи буолбатах. Кини Элиэни кытта элбэхтик кэпсэтэр, санаатын саҥарар онуоха биирдэрэ ону кэрэхсээбэтин көрдөрөн кылгас эрээри табыгастаах тылынан хоруйдаан кэбиһэр эбэтэр Пьеры чахчы баһыйара биллэр гына мичээрдиир, көрбөхтүүр. Ол мичээргэ холоотоххо ханнык да этиини кини солуута суоҕунан ааҕара сөп буоллаҕа дии. Элиэн Пьергэ мэлдьи үөрүүлээхтик, итэҕэллээхтик, соҕотох киниэхэ эрэ аналлаахтык мичээрдиир. Ол мичээрэ сирэйин мэлдьи киэргэтэр көннөрү мичээриттэн ордук суолталаах буолар. Кини биир тылы этэрин биллэр биир кирбиини атыллыырын бары кэтэһэллэрин Пьер билэр. Ол кирбиини хаһан эрэ хайаан да туоруохтааҕын бэйэтэ да билэр. Ол эрээри тоҕо эрэ ол дьулааннаах хардыыны оҥорорун санаатаҕына олус куттанан кэлэр. Ол бу балтараа ый устата ол дьулааннаах суолга улам ыксары тардыллан иһэр курдук санана санана Пьер бэйэтигэр тыһыынча төгүл этинэр бу туох үлүгэрэй быһаарыныгас буолуохха наада ол суох дуо миэхэ Кини быһаарыныан баҕарар да, атыҥҥа барытыгар дьулуспутун толорор бэйэтэ бу туһунан кыайан быһаарыммат буолбутун билигин дьулайар. Толору ыраастык сананар суолларыгар эрэ күүстэнэр дьоннортон биирдэстэрэ Пьер этэ. Анна Павловнаҕа сылдьан холтууну ыларыгар баҕа санааҕа баһыйтарбыт күнүттэн ыла туох эрэ буруйдаах курдук санаммыта, кини булгуччу быһаарыныах күүһүн өһүлэ турар. Элиэн аата буолбут күнүн киэһээҥҥи аһылыгар аҕыйах. Княгиня этэринэн саамай чугас дьон, уруулар уонна доҕоттор эрэ олордулар. Аатын бырааһынньыктыыр Элиэн дьылҕата бу күн быһаарылларын туһунан манна кэлбит уруу доҕор дьоннорго барыларыгар таайтарыллан турар этэ. Ыалдьыттар остуолга аһыы олорбуттара княгиня Курагина бөдөҥ-садаҥ хаһан эрэ кэрэ дьүһүннээх толуу хотун бэйэтин оннугар олороро кини икки өттүнэн уһулуччу ытыктабыллаах ыалдьыттар кырдьаҕас генерал Кини хотуна уонна Анна Павловна Шерер олороллоро. Остуол уһук диэки өттүгэр онтон арыый эдэр, арыый тиийбэт ытыктабыллаах ыалдьыттар уонна дьиэлээхтэр олороллор. Пьердаах Элиэн кэккэлэһэ буоллулар, князь Василий аһаабат, санаата көмүс быһыынан остуолу тула хаама сылдьан, биирдии ыалдьыттар аттыларыгар олоро түһэн ааһыталыыр. Биирдии бэйэлэригэр оонньуу-күлэ туох эмэ кэрэхсэбиллээх тыл этэр, арай Пьердаах Элиэн көрбөтөх курдук туттар кинилэргэ тугу да саҥарбат. Князь Василий барыларын сэргэхситэ сылдьар. Буоска чүмэчилэр сандаара умайаллар, үрүҥ көмүс уонна хрусталь иһиттэр, хотуттар киэргэллэрэ уонна эполеттар кыһыл үрүҥ көмүстэрэ күлүмнүүллэр, остуолу тула кыһыл хаптааннаах хамначчыттар элэҥнэһэллэр, быһахтар, ыстакааннар, тэриэлкэлэр тыастар уонна хас да сиринэн сэргэхтик кэпсэтэр саҥалар иһиллэллэр. Биир уһукка кырдьаҕас камергер бараныасса эмээхсиҥҥэ төлөннөөх тапталын туһунан кэпсээн кинини күллэрэрэ иһиллэр, атын уһукка ханнык эрэ Мария Викторовна табыллыбатаҕын туһунан кэпсэтэллэр, остуол ортотугар князь Василий дьону бэйэтин тула түмэн кэпсээн эрэр. Государственный совет сэрэдэҕэ буолбут тиһэх мунньаҕын туһунан кини хотуттарга эйэргии мичээрдээбитинэн кэпсиир. Сергей Кузьмич Вязьмитинов Петербург саҥа байыаннай генерал-губернатора Александр Павлович ыраахтааҕы армияттан ыыппыт рескрипт суругун ылбытын ол мунньахха аахпыт, бары өттүттэн миэхэ кэлэр сурахтан норуот бэриниилээҕин туһунан этэллэр. Петербургтан иһитиннэрии миэхэ ордук күндү, маннык нация баһылыга буоларбынан киэн туттабын уонна онуоха сөптөөх буоларга кыһана сатыам диэбит ыраахтааҕы. Рескрипт маннык тылларынан саҕаламмыт Сергей Кузьмич бары өттүттэн миэхэ кэлэр сурахтар уонна датын «Бэй, ол Сергей Кузьмич диэнтэн антах барбатах дуо?» диир биир хотун. «Суох-суох, онон бүтэр» диир князь Василий күлбүтүнэн. «Сергей Кузьмич бары өттүттэн, бары өттүттэн Сергей Кузьмич. Вязьмитинов эрэйдээх онтон антах барбатах. Хаста да төхтөрүйэн ааҕа сатаабыт да Сергей диэт сыҥсыйан барбыт. Кузьмич хараҕын уутун соттубут. Бары өттүттэн диэн иһэн ытаан марылаабыт, онтон антах кыайан аахпатах. Уонна эмиэ былаатын ойутан таһаарбыт уонна эмиэ Сергей Кузьмич бары өттүттэн диэн иһэн ытаан барбыт. Онон атын киһини көрдөһөн аахтарбыттар. Кузьмич бары өттүттэн уонна ытаан барыы диэн баран ким эрэ күлэр. Наһааламаҥ эрэ диэн остуол биир уһугуттан Анна Павловна тарбаҕынан дьаҕырыйда уонна французтуу эттэ. Биһиги Вязьмитиновпыт үтүө киһи. Бары наһаа күллүлэр. Остуол бочуоттаах үрдүкү уһугар олорооччулар бары араас сылтахтан сэргэхсийбит, санаалара көммүт курдуктар. Арай Пьер уонна Элин остуол аллараа уһугун чугаһыгар саҥата суох кэккэлии кэккэлэһэн олороллор. Иккиэн Сергей Кузьмичтан сыһыана суох мичээринэн сирэйдэрэ күлүмүрдүүрүн туттуна сатыыллар. Бэйэлэрин иэйиилэриттэн килбигийэ мичээрдииллэр. Тугу да саҥарбыттарын, төһө да күлбүттэрин, эйэргээбиттэрин иһин Рейнвейн, соте, мороженое астары төһө да астынаһаабыттарын иһин, төһө да Пьер уонна Элен диэки көрбөтөх, кинилэргэ өрүү кыһамматах, кинилэри букатын болҕойботох буола сатаабыттарын иһин, дьон дөрүн-дөрүн сиэрийэ көрөн аһаралларынан буоллаҕына ити Сергей Кузьмич туһунан көрдөөх кэпсээн күлсүү асааһын барыта тоҕо эрэ албын курдук көстөр. Дьиҥэ, бу мустубут дьон барыларын болҕомтолорун күүһэ бүтүннүү Пьергэ уонна Элиэҥҥэ эрэ тосхойдулар. Сергей Кузьмич ытаан сыҥсыйбытын үтүктэригэр князь Василий кыыһын халты көрөн аһарда уонна кини күлбүт сирэйин көрүҥэ сөп-сөп барыта үчүгэйдик баран иһэр, бүгүн быһаараллара буолуо диир. Анна Павловна киниэхэ биһиги үтүө Вязи Вязьмитиновпыт барахсан туһугар тарбаҕынан дьаҕарыйарыгар Пьер диэки халты көрөн килбэс гыннаран аарбытын князь Василий өйдүү охсон ылла, онно кинини күтүөт буолар оҕонон уонна кыыһын дьолунан эҕэрдэлээһин чахчы баар. Кырдьаҕас княгиня аттыгар олорор хотуну арыгынан күндүлүүрүгэр хомотолоохтук үөһэ тыынан баран кыыһын диэки дьиппиэнник көрөн кэбистэ, ол үөһэ тыыныыта этэргэ дылы «Ити аата доҕоччугум, эн биһикки минньигэс арыгыны иһэрбит эрэ хааллаҕа дии, аны бу ыччат дьоннор маннык дьорҕооттук дьоллоох буолар кэмнэрэ кэллэҕэ эбээт. Кырдьык, сэҥээрбит курдук кэпсии олорорум тугун солуута суоҕай дии саныыр дипломат. Таптаһар дьон үөрбүт-көппүт сирэйдэрин диэки көрөн кэбиһэн баран, дьол диэн ити аата буоллаҕа дии. Бу дьон түмсэн олорон наһаа бытархай була сатаан оҥостуммут сэҥээрсиилэрин ортотугар кэрэ уонна чэгиэн эдэр дьахтардаах эр киһи бэйэ-бэйэлэригэр дьулуһар судургу иэйиилэрэ бииргэ түбэстэҕэ. Уонна бу киһилии иэйии кинилэр була сатаан буллугураһалларын барытын баһыйан сабардыы көттөҕө эбээт эйэргэһиилэрэ көрүдьүөһэ суох, сонуннара кэрэхсэбилэ суох, сэргэхсийиилэрэ сымыйа. Кинилэри бэйэлэрин ааһан остуол наадатын толоро сылдьар лакейдар даҕаны ону сэрэйэннэр үлэлэрин бэрээдэгин умнан туран үөрэн күлүмүрдүү олорор кэрэчээн Элиэни уонна дьолломмут сибиэркээбит этиргэн кыһыл сирэйдээх Пьеры умсугуйа одуулаһаллар. Оннооҕор чүмэчилэр уоттара бу дьолломмут икки киһи сирэйдэригэр түмсүбүт курдуктар. Дьон болҕомтотун бүтүннүү бэйэтигэр тарда олорорун Пьер билэр. Онтон үөрэр даҕаны, симиттэр даҕаны. Кини тугу эрэ гынан үлүһүйэ олорор киһиэхэ маарынныыр. Тугу да чуолкайдык көрбөт, өйдөөбөт, истибэт. Дөрүн-дөрүн эрэ эмискэ кини өйүгэр дьиҥнээх олохтон быстах санаалар, быстах билиилэр элэҥнэһэн ааллар. Барыта манан бүттэҕэ дуо дии саныыр кини. Хайдах итини итинник буола охсон хаалла ити? Тугу тугун түргэнэй? Билигин соҕотох кини эрэ туһугар буолбатах, соҕотох мин эрэ туспар буолбатах, бу дьон барыларын туһугар ол хайаан да буолуохтааҕын мин билэбин. Ону кинилэр бары олус көһүтэллэр. Бу ол буоларыгар олус эрэнэллэр. Суох мин кинини кинилэри албынныа суох тустаахпын. Хата ол хайдах буолуохтааҕа эбитэ буолла, ону билбэппин. Ол гынан баран буолуоҕа, хайаан да буолуоҕа дии саныыр Пьер хараҕыттан сүрдээх чугас килбэйэн олорор сарыннар диэки көрбөхтөөн кэбиһэрин быыһыгар. Ол икки ардыгар эмиэ да туохтан эрэ кыбыстан кэлэр, барыларын болҕомтотун тардарыттан, атыттар харахтарыгар олус дьоллоохтук көстөрүттэн, томороон дьүһүнүн баҕастыын хайдах эрэ кэрэчээн Ильинаны былдьаабыт Париж буолан олороруттан кыбыстар. Ол эрээри бу мэлдьи маннык буолар, маннык буолуохтаах диэн кини уоскутуна сатыыр. Уонна ити эрээри бу туһугар мин тугу оҥорбутум баарый? Туохтан бу саҕаланан барда этэй? Москваттан князь Василийы кытта аргыстаспытым, онно туох да суох этэ, онтон кини дьиэтигэр тохтуурум тоҕо сатаммат этэ, онтон Элиэни кытта хаарты оонньообутум уонна ридикюлин ылан биэрбитим, кинини кытта атыны атынан сылдьыбытым, хаһааҥҥыттан ыла бу саҕаланан барбытай, хаһан маннык буолан хаалбытай. Билигин Элиэн кэргэнэ буолаары кини аттыгар олорор дии, кинини көрөр, Элиэн ыкса олорор, тыынара, хамсыыра кэрэ дьүһүнэ барыта биллэ олорор. Ардыгар элиэн буолбатах, кини бэйэтэ олус кэрэ дьүһүнэ, дьүһүннээх буолан бары кинини одуулаһалларын курдук саныы түһэр. Оччоҕо барыларын кэрэхсэппит дьолугар түөһүн өтөтөн төбөтүн күөгэччи туттан баран дьолуттан үөрэ саныы олорор. Ким эрэ саҥата, кини билэр киһитин саҥата, тугу эрэ киниэхэ хатылаан этэргэ дылы гынар, Пьер буоллаҕына бэйэтин санаатыгар буолан ким эрэ тугу эрэ киниэхэ этэрин өйдөөбөт. Болконскай суругун хаһан ылбыккыный диэн ыйытабын эбээт мин эйигиттэн, князь Василий үсүһүн ыйытар. Болҕомтото да суоххун доҕоччуок. Князь Василий мичээрдиир, бары да киниэхэ уонна Элиэҥҥэ мичээрдииллэрин Пьер көрөр, Оттон эһиги бары билэ охсубуккут дии, мин ону хайыахпыный дии саныыр Пьер. Хайыахпыный ону мин? Кырдьыга оннук. Оҕо курдук сэмэйдик кини бэйэтэ мичээрдиир, эриэн эмиэ мичээрдиир. Эн хаһан ол суругу ылбыккыный? Ольмучтан дуо? Князь Василий өссө ньимийэн ыйытар. Кини кими эрэ кытта мөккүспүт суолугар ол наадалаах курдук туттар. Итинник солуута суох суол туһунан саныыр уонна мөккүөр наадалаах үһү дуо дии саныыр Пьер. Да, Ольмучтан диир кини үөһэ тыынан баран. Киэһээҥҥи аһылык бүппүтүгэр Пьер бэйэтин дааматын дьон кэнниттэн гостиная хоско киллэрдэ, ыалдьыттар тарҕаһан истилэр, сорохтор Элиэни кытта быраһаайдаспакка бардылар, сорохтор боччумнаах дьыалатыттан аралдьытымаары Элиэҥҥэ чугаһыы түһээт атаарарыттан аккаастанан бары охсон хаалаллар. Дипломат санньыардык туттан саҥата суох гостинайтан тахсан барда. Пьер дьолугар холоотоххо кини дипломаттыыр солото өрүү солото суох курдук киниэхэ көһүннэ. Кырдьаҕас генералтан кэргэнэ атаҕын хайдаҕай диэн ыйыппытыгар оҕонньор кыыһыран тугу да бурдур, тугу эрэ бурдурҕаата. Эй, кырдьыбыт акаары дии санаата кини. Оттон Елена Васильевна 50 сааһыгар даҕаны кырасаабыссата уурайыа суоҕа. Арааһа мин эйигин эҕэрдэлиирим сөп курдук эбээт диэн ботугураабытынан Анна Павловна княгиняны кытаанахтык уураан ылла. Төбөм ыалдьыбата буоллар хаалыам эбит. Княгиня тугу да саҥарбата кыыһын дьолун ордугурҕаан муҥнан олордо. Ыалдьыттары атаарыы кэмигэр Пьер өргө диэри кыра гостиной хоско Элиэни кытта иккиэйэҕин олордо. Кини урут даҕаны Кэнники балтараа ый устата Элиэни кытта иккиэйэҕин хаалар этэ буолан баран, хаһан да таптал туһунан саҥарбат этэ. Билигин ону эттэххэ, табыллыах курдук да, ол тиһэх хардыыны кини хайдах да кыайан быһаарыммат. Кини кыбыста саныыр. Манна Элиэн аттыгар кини Ким эрэ атын киһи оннугар сылдьар курдук сананар. Бу дьолго эн сөбө суоххун дииргэ дылы гынар киниэхэ ханнык эрэ иһирдьэ саҥа. Эйиэхэ баар суол суох дьонугар бу дьол сөптөөх этэ. Ол эрээри тугу эрэ саҥарыахха наада эбээт. Онон кини саҥаран барда. Бүгүҥҥү киэһэни төһө сөбүлээтиҥ диэн кини Элиэнтэн ыйытта. Мин ааппын ылар бырааһынньыктартан саамай ордуктарыттан биирдэрэ бүгүн буолла диэн анарааҥҥыта куолутунан судургу баҕайытык хоруйдаан кэбистэ. Саамай чугас уруулартан сорохторо хаалбыттар, кинилэр улахан гостинайга олороллор. Князь Василий нэс хардыыларынан хааман Пьергэ кэллэ. Пьер туран туран баран улаханнык киэһэрбитин туһунан эттэ. Ол этиитэ киһи сатаан да истибэт түктэри саҥа буоларын курдук князь Василий кырыктаахтык ыйыта көрөн кэбистэ. Онтон ол кырыгырыы уларыйа охсон хаалла. Пьер илиитин аллараа диэки тардан төттөрү олордон баран князь Василий эйэҕэстик мичээрдээн кэбистэ. Хайа хайдаҕый Леля, оҕолорун кыра эрдэхтэриттэн таптаан саҥара үөрэнэн хаалбыт төрөппүттэр оччо аҕайбакка эрэ эйэҕэстигэр эҕэлэринэн князь Василий кыыһыгар эттэ гынан баран кини итини атыттары үтүктэн эрэ сатыыр буолбут суол этэ. Онтон эмиэ Пьергэ эргилиннэ. Сергей Кузьмич бары өттүттэн диэтэ кини жилетин тимэхтэрин сүөрүнэн иһэн. Пьер сонньуйда буолан баран князь Василий бу түгэҥҥэ Сергей Кузьмич туһунан көрүдьүөстү көрүдьүөстээх кэпсээни сонурҕаабатын өйдөөбүтэ көстөр гына сонньуйда. Пьер ону өйдөөбүтүн князь Василий да өйдүү охсубута. Князь Василий тугу эрэ бурдургуу түһээт тахсан барда. Пьер санаатыгар оннооҕор князь Василий симиттибит курдук буолла. Бу кырдьаҕас үтүө киһи симиттибитэ Пьергэ тиийдэ. Кини эриэн диэки хайыһан көрбүтэ, эриэн даҕаны симиттибит уонна итиннэ бэйэҥ буруйдааххын диэбиттии көрөн кэбистэ. Хайаан да ол хардыыны оҥордохпуна сатанар, мин ону хардыылыыр кыаҕым суох. Кыаҕым суох дии саныыр Пьер уонна эмиэ атын туһунан Сергей Кузьмич туһунан саҥаран барда. Мин өйдөөн истибэккэ хааллым эбээт, ити кэпсээни хайдах өйдүөххэ сөбүй диэн ыйытта. Мин эмиэ өйдөөбөтүм диэтэ, онуоха Элиэн мичээрдии түһээт. Князь Василий гостиныйга киирбитэ, кинигиини аҕамсыйбыт хотуну кытта Пьери кэпсэтэ олорор эбит. Биллэн турар, кинилэр иккиэн олус сөптөөх, оҕолор. Ол эрээри дьол диэн доҕоччугум. Кэргэннии буолуу халлаантан аналлаах, диир аҕамсыйбыт хотун. Князь Василий хотуттар кэпсэтиилэрин истибэтэх курдук ыраах муннукка тиийэн дьыбааҥҥа олордо. Кини хараҕын симэн утуктаан барарга дылы гынна, онтон төбөтүн нөрүс гыннараат уһуктан кэллэ. Алина, кинилэр тугу гыналларын көр эрэ диэтэ хотунугар. Княгиня ааҥҥа тиийэн аахайбатах курдук боччумура туттубутунан туора хааман ааста, онтон гостинайы өҥөйөн көрдө. Барыта уруккутунан диэн кэбистэ кини кэргэнэ оҕонньорго. Князь Василий түрдэс гына түстэ, айаҕын сөрүүһүннэри тутунна, иэдэстэрэ илигирэһэ түһэннэр ис киирбэҕэ суох томороон дьүһүннэнэн хаалла. Кини Дьигиһийбитинэн ойон турда, төбөтүн хамтаччы туттан кэбистэ да, хотуттору аттыларынан булгуччу хардыылаамахтаан ааһан кыра гостинайга көтөн түстэ. Түргэн хаамыынан үөрбүт быһыынан Пьергэ тиийэ оҕуста. Князь олус өрүкүйэ үөрбүт дьүһүнүн көрөөт, Пьер дьулайан ойон турбутун бэйэтэ да билбэккэ хаалла. «Таҥараҕа махтал» диэтэ Князь хотунум миэхэ барытын эттэ, аҥар илиитинэн Пьеры аҥарынан кыыһын кууһуталаан ылла. Доҕоччугуом, Лёля, мин олус олус үөрдүм, куолаһа титирэстиир үстэ. Мин эн аҕаҕын таптыыр этим, кини эйиэхэ үтүө кэргэн буолуоҕа, таҥара үтүө алгыһын анаатаҕа буоллун эһиэхэ. Кини кыыһын онтон Пьеры эмиэ кууһуталаан кэбистэ уонна кырдьыбыт уоһунан Пьеры уураан ылла. Хараҕын уута сирэйигэр кырдьан халыйа кырдьык халыйа охсубут. Княгиня кэлэрэ манна диэн хаһыытаата кини. Княгиня кэлэн эмиэ ытаата. Аҕамсыйбыт хотун эмиэ былаатынан соттуммахтаата, Пьеры уурууллар. Кини эмиэ үтүөкэн элиэн илиитин хаста да уураата. Сотору соҕус буолаат кинилэри эмиэ иккиэйэх хааллардылар. Барыта итинник буолуох тустаах, мантан атын буолуон сатаммат этэ, дии саныыр Пьер. Онон бу үчүгэй дуу, куһаҕан дуу диэн ыйыта барар да табыллыбат. Быһаарыллыбыта урукку муҥнаах мунаарыы суох буолбута үчүгэй. Пьер кэргэнэ буолар кыыс илиитин саҥата суох тутан олорон үтүөкэн түөһэ үрдүү-намтыы күөгэҥниирин одуулаһар. «Элиэн» диэтэ ыҥыран баран тохтоон хаалла. Манныкка туох эрэ бэлиэ тылы этэллэр эбээт дии саныыр кини уонна манныкка тугу этэллэрин кыайан өйдөөбөт. Кини Элиэн сирэйин диэки көрдө, Элиэн киниэхэ ыкса халбарыйда, сирэйэ тэтэрбит. «Ах, маны уһул эрэ, бу маны» Элиэн ачыкы диэки ыйда. Пьер ачыкытын уһулбутугар ачыкыларын устубут дьон харахтара бары дьиибэ көрүҥнээхтэрин тас өттүнэн Пьер харахтара дьулайа ыйыталаһардык одууластылар. Кини элиэн илиитин уураары төҥкөйөн эрдэҕинэ биирдэрэ түргэнник уонна холурдук төбөтүн хамсатан уостарын кини уостарыгар сыһыара аҕалан кэбистэ. Элиэн сирэйэ толоостук алаарыйан уларыйан хаалбытын Пьер сөҕө санаата. Аны барыта ааста, бүттэ эбээт, мин кинини таптыыбын дии санаата Пьер. Мин эйигин таптыыбын диэтэ кини манныкка хайдах этиллэрин дьэ өйдүү түһэн, ол тыллар олус татымнык тахсыбыттарыттан бэйэтэ кыбыстан хаалла. Балтараа ыйынан кини бэргэһэлэннэ уонна дьон этэринэн үтүөкэн кэргэни уонна мөлүйүөнүнэн баайы бас билэр дьоллоох киһи буолан граф Безуховтар саҥатык тэриллибит Петербурдааҕы улахан дьиэлэригэр олохсуйда. Үһүс. Кырдьаҕас князь Николай Андреевич Болконскай 1805 сыллааҕы ахсынньыга князь Василий уолунуун кэлэрин туһунан биллэрбит суругун ылбыта. Мин ревизияҕа барар буоллум ытыктабыллаах абырааччыбын эйигин көрсөр туһугар сүүс биэрэстэни ордук туораан сылдьарбын кэрэйбэтим биллэр диэн суруйбут кини. Мин Анатолийым Армияҕа барарыгар таарыйа миигин арыаллаан сылдьыһыаҕа кини аҕатын куолутунан эйигин дириҥник ытыктыырын эйиэхэ тус бэйэтинэн туоһулуурун көҥүллүүр инигин. Ол аата Мария үтүөлэргэ ыалдьыттыыра наадата да суох буолбут дии, күтүөттэр бэйэлэринэн кэлэр буолбуттар диэн алҕас саҥаран кэбистэ кыракый княгиня ону истээт. Князь Николай Андреевич тугу да саҥарбакка түрдэччи туттан кэбистэ. Сурук кэнниттэн икки нэдиэлэнэн биир киэһэ князь Василий дьонноро урут кэллилэр, сарсыныгар кини бэйэтэ уолунуун кэллэ. Волконскай оҕонньор князь Василий майгытын төрүт да ахсарбат киһи этэ. Оттон кэнники Павел уонна Александр ыраахтааҕылыыр саҥа кэмнэригэр князь Василий чыына уонна ытыктабыла улаханнык үрдээбитин кэннэ кини ол сыанабылы өссө намтаан турар этэ. Аны буоллаҕына Сурук да кыракый княгиня да таайтарыыларынан князь Василий тоҕо кэлэрин өйдөөн баран князь Николай Андреевич дууһатыгар князь Василийы ахсарбата өссө күүһүрэн иһигэр кэлэйэр, өһүөннүүр санааланан хаалла. Кини туһунан саҥардар эрэ мэлдьи тыбыырбахтаан ылыталыыр буолла. Князь Василий кэлэр күнүгэр князь Николай Андреевич ордук киҥэ-наара холлон санаата табыллыбакка сырытта. Князь Василий кэлэриттэн Киҥэ холлубута дуу, киҥэ холлубут кэмигэр князь Василий кэлэрин сөбүлээбэтэҕэ дуу, ким билиэй, быһата кини киҥэ холлон сылдьар этэ. Ол иһин Тихон архитекторы бүгүн князька дакылааттыы киирбэтигэр сөбүлээбитэ сүбэлээбитэ. Истэҕин дуо, хайдах хаамарын диэн Тихон архитекторга князь хаамар атаҕын тыаһын өйдөппүтэ. Тиҥилэхтээн хаамар дии, биһиги итини билэбит эбээт. Ол да буоллар тоҕус чаас саҕана князь саарба саҕалаах баархат сонун уонна саарба бэргэһэтин кэтэн куолутунан күүлэйдии таҕыста. Бэҕэһээ хаар түспүтэ. Князь Николай Андреевич оранжереяҕа тиийэр суолун ыраастаабыттар. Суолу илибиппит сиппиирдэрин суола хаалбыт. Суол икки өттүгэр күрдьүбүт хаардарыгар тимир күрдьэх анньыллан турар князь оранжереяларынан үлэһиттэр олорор олбуордарынан тутуллар дьиэлэринэн саҥата суох түрдэстэн сылдьымахтаата. Сыарҕанан сылдьыахха сөп дуо диэн ыйытта кини дьиэҕэ диэри арыаллаан сылдьыбыт дьүһүннүүн, быһыылыын-тутуулуун тойонугар маарынныыр управляющайыттан. Хаар халыҥ, ваше сиятельство. Пришпект хаарын күрдьэргэ эттим. Кинээс төбөтүн төҥкөччү туттубутунан дьиэҕэ киирэр Кирилиэскэ тиийдэ, таҥараҕа махтал дии санаата управляющай, хараҥа былыт халбарыйда эбээт. Сыарҕа аанньа сылдьыбат буолбут, ваше сиятельство диэн салгыы саҥарда управляющай. Министр иһэр дииллэр дии, ваше сиятельство. Князь управляющайга эргиллэ түһэн одуулаһан дьиппиниэн турда. Туох да, министр да. Ханнык министр? Ким көҥүллээбитэй? диэмэхтээтэ кини кырыктаах, хоччоххой куолаһынан. Мин кыыһым княжна туһугар буолбатах, министр туһугар ыраастаабыттар эбит дии. Министрдэргэ мин наадыйбаппын, ваше сиятельство, мин санаабытым ээ. Эн санаабытыҥ, князь улам ыгылыйан тылын ситимэ суохтук саҥартаан көбүөлүү түстэ. Эн санаабытыҥ, ороспуойдар, түөкүттэр, санаабыккын көрдөрүөм мин эйиэхэ. Алпатычка маһынан далбаатанна, управляющай чинэрийэн биэрбэтэҕэ буоллар оҕонньор охсуо эбит. Кини санаабыт үһү түөкүттэр, оҕонньор ыгымнык хаһыытыыр. Алпатыч охсууну аһаран биэрбит дьорҕоотуттан бэйэтэ да дьулайан тараҕай төбөтүн төҥкөппүтүнэн чугаһаан кэлбитин үрдүнэн чуо баҕар ол иһин да буолуон сөп кинээс салгыы хаһыытыы турда. Түөкүттэр суол хаарын төттөрү ыһан кэбиһиҥ Маһын иккиһин күөрэппэккэ дьиэҕэ ойон киирдэ. Эбиэт буолуута княжналаах Буриен кыыс Кинээс кыыһырбытын билэннэр кинини көһөтөн турбуттар. Буруйан кыыс «Мин тугу да билбэппин, мин уруккум уруккубунан турабын» диэбиттии сирэйэ күлүмүрдэс, оттон княжна Мария кубарыйбыт дьүһүннээх умса көрөн турар. Княжна Марияҕа саамай ыарахана баар маннык түгэннэргэ буруйан кыыс курдук туттар сөбүн сөбүн Кини билэр эрээри кыайан оннук туттубат, туох да буолбатаҕын курдук тутуннахпына миэхэ кыһаммат дии саныаҕа, бэйэм тэһийбэппин, бэйэм киҥим холлон сылдьабын диэх курдук тутуннахпына уруккуттан буоларын курдук тоҕо суҥуордуҥ эҥин диэҕэ дии саныыр кини. Кыыһа куттаммыт сирэйин көрөөт кинээс тыбыыран кэбистэ. «Др эбэтэр акаары» диэтэ кини. Кини да суох тиэрдэ охсубуттар кимиэхэ Киниэхэ эмиэ дии санаата оҕонньор аһыыр хоско кыракый кинигиинэ суоҕун көрөн «Кинигиинэ ханнаный, саста дуу?» диэтэ кини. Кини ыарытыйар манна кэлбэт дии оҕуста буруйан кыыс көрдөөхтүк мичээрдээбитинэн кини балаһыанньатыгар биллэр суол буоллаҕа дии. Кинээс көхсүн түппэхтээбитинэн остуолга олорон кэбистэ. Тэриэлкэтэ кирдээх курдук көһүннэ, туох эрэ болоорхойу ыйаат тэриэлкэни туора илгэн кэбистэ. Тихон хабан ылан буфетчикка биэрэ оҕуста кыракый кинигиини ыалдьыбатах князь киҥэ холлубутун истэн наһаа куттанара бэрт буолан остуолга тахсыан дьулайбыт. Мин оҕобун харыстыыбын, куттанан хайдах буолара биллибэт эбээт диэбитэ кини буруйан кыыска. Халтаҥ хайаҕа кыракый кинигиини мэлдьи кырдьаҕас кинээстэн куттана, кинини сөбүлээбэккэ олорбута, кини куттанара олус баһыйан кинээһи сөбүлээбэтин бэйэтэ да чуолкайдык билбит этэ. Кинээс эмиэ кийиитин сөбүлээбэт этэ да аанньа ахтыбата баһыйар этэ. Кинигиинэ халтаҥ хайаҕа олохсуйан баран ордук буруйан кыыһы таптаабыта. Кини күнүн кинини кытта атаарара, кырдьаҕас кинээһи омнуолаан кинини кытта кэпсэтэрэ. «Биһиэхэ ыалдьыттар иһэллэр үһү дии, кинээс» диэн буруйан кыыс тэтэрбит илиилэринэн үрүҥ салфетканы тэнитэ олорон «Его сиятельство князь Курягин уолунуун иһэр курдук иһиттим дуу» диэн кини ыйытардыы саҥарда. «Хм, ол сиятельство бэдик коллегияҕа кинини мин анаппытым» диэтэ князь өһүргэнэ булан. «Уола тоҕо кэлэрин мин өйдөөбөппүн. Княгиня Елизавета Карловна уонна княжна Мария баҕар өйдүүллэрэ буолуо, уолун манна тоҕо аҕаларын билбэтим, кини миэхэ наадата суох уонна кытар гына түспүт кыыһын диэки көрбөхтөөн кэбистэ. Ыалдьыбыккын дуу, били Алпатыч акаары эппитигэр дылы министртэн куттанаҕын дуо? Суох, аҕаккам. Буруйан кыыс кэпсэтиини төһө да табыгаһа суохтук саҕалаабытын иһин тохтообокко оранжерея туһунан, онно тыллыбыт сибэкки олус кэрэтин туһунан лахсыйа олордо, оттон князь да миинин иһэн баран аргыый сымнаата. Эбиэт кэнниттэн князь киниитигэр ааста, кыракый кинигиини кыра остуол аттыгар горничнай Машаны кытта балкыһа олорор эбит, аҕа тойонун көрөөт кубарыс гына түстэ. Кыракый кинигиини олус уларыйбыт, билигин Кини үчүгэйэ ааспыт, дьүһүнэ холлубут, иэдэстэрэ харбыйбыттар, уоһа өрө үмүрүйбүт, харахтара сыстыбыттар. Да, хайдах эрэ иириһинним диэтэ кини князь хайдаххыный диэн ыйыппытыгар. Туох эмэ наада дуо? Суох баһыыба аҕаккаам. Чэ үчүгэй үчүгэй. Кини тахсан Официаннар хосторугар тиийдэ, Алпатыч онно төбөтүн төҥкөччү туттан турар эбит. Суолга хаары төттөрү ыстыгыт дуо? Ыһан ваше сиятельство, таҥара туһугар бырастыы гын аҥардас акаарыбыттан. Князь тохтотон кэбиһэн баран соруйан күлэ түстэ. Чэ, үчүгэй, үчүгэй. Илиитин уунан биэрэн Алпатычка ууратан баран кабинетыгар барда. Киэһэ князь Василий кэллэ, кучердар уонна официаннар кинини Пришпекка, проспект диэни ити курдук ааттыыллар. Көрүстүлэр кини сыарҕаларын хаары төттөрү ыһыахтаабыт суолларынан хаһыытаһан, эбиилик дьиэ ааныгар аҕаллылар. Князь Василий уонна Анатолий туспа хосторго түһэрдилэр. Анатоль камзолун устан икки илиитинэн өттүк баттанан баран иннигэр турар остуол муннугун кэрэ киэҥ харахтарынан аахайбаттык супту одууласпытынан мичээрдии олорор. Олоҕу бүтүннүү кини ким эрэ тоҕо эрэ киниэхэ анаан бэлэмнииргэ ылыммыт быыстала суох көрүдьүөһүн курдук көрөр. Бу да киҥнээх оҕонньорго уонна кини барбах дьүһүннээх баай кыыһыгар кэлэн олорорун эмиэ ол курдук көрөр. Кини санаатыгар манна кэлбит Соруга да олус судургутук көрүдьүөстүк табыллыах тустаах. Улахан баай кыыс буоллаҕына кэргэн ыллахха да тоҕо сатаммат буолуой, ол хаһан да мэһэйдиэ суоҕа дии саныыр Анатоль. Кини бытыгын хорунна, үөрэммит үгэһинэн бэркэ кыһанан, маанымсыйан туран духууланна уонна мэлдьи бэйэтин быһыытынан эйэҕэстигэ, Хотоойутук туттан үтүөкэн төбөтүн үрдүктүк күөрэнэн аҕатын хоһугар киирдэ. Князь Василий икки камердинер таҥыннаран тула өттө көтө сылдьаллар эбит, бэйэтэ буоллаҕына сэргэхтик тула көрүммэхтии туран уола киирбитигэр «Эн маннык көрүҥнээх буоларгар мин баҕарбытым эбээт» диэбит курдук үөрүүлээхтик дьүккүс гынан кэбистэ. «Суох, кини кырдьык олус куһаҕан дьүһүннээх дуо, аҕаа?» диэтэ кини французтуу айаннаан иһэн элбэхтик ыйыппыт суолун салгыыр быһыынан. «Тохтоо, солуута суох, эн кытаатан кырдьаҕас князька ытыктабыллаахтык боччумнаахтык тутун. Мөҕөн саҥардар эрэ мин тахсан барыам, мин оннук оҕонньоттору букатын толуйбаппын ээ, диэтэ Анатоль. Өйдөө, эйиэхэ барыта онтон тутулуктаах. Ити кэмҥэ кыргыттар хосторугар миниистир уолунуун кэлбитинээҕэр буолуох, кинилэр иккиэн хайдах дьүһүннээхтэригэр тиийэ сиһилии ойууланан биллэн турар этэ. Княжна бэйэтин хоһугар ис-иһиттэн долгуйарын туттуна сатыы олорор. Кинилэр тоҕо суруйбуттара Лиза миэхэ ону тоҕо эппитэй, кырдьык оннук буолуон сатаммат эбээт дии саныыр кини сиэркилэҕэ көрүммэхтээн кэбиһэ-кэбиһэ. Гостинайга хайдах тахсыах бэйэбиний, кинини сөбүлүү көрөр да эбит буоллахпына мин ону хайдах сатаан чахчы бэйэбинэн буолуохпунуй, соҕотох аҕата да кини диэки көрөрүн саныыра киниэхэ олус дьулааннаах. Миниистир уола хайдах курдук тэтэркэй сирэйдээх, хап-хара хаастаах олус үчүгэй дьүһүннээх киһитин туһунан уол аҕата кирилиэскэ атахтарын арыччы арыччы саҕарыҥнатан тахсыбытын кэннэ уола үстүү кэрдииһи биирдиитэ атыллаталаан хотой курдук өрө көтөн тахсыбытын туһунан наадалаах сонуннары горничнай Машаттан кыракый княгиня уонна Буриан кыыс толору истэ охсубуттара. Ол сонуннары билэн бараннар кинилэр сэргэхсийэ кэпсэтэр саҥалара көрүдүөртэн иһиллэн княжна хоһугар киирэн кэллилэр. Кинилэр кэллилэр эбээт, Мария, эн билэр инигин диэн баран кыракый княгиня иһинэн кутталдьыйан кэлэн иһинэн куталдьыйан кэлэн кириэлэҕэ аргыый налыйан олордо. Кини сарсыарда олорбут булуузатын уларытан бастыҥ былаачыйаларыттан биирдэрин кэппит, төбөтүн кичэйэн оҥостуммут, сирэйэ сэргэхсийбит, ол эрээри санньыйбыт, өлүгүрбүт көрүҥэ кыайан уларыйбатах. Петербург үтүөлэригэр кэтэр таҥаһын таҥныбытыттан кини дьүдэйбитэ ордук харахха быраҕыллар буолбут. Буриан кыыс таҥаһа-саба биллибэтинэн хайдах эрэ эмиэ тупсубут, онтон кини үчүгэйкээн чэбдик сирэйэ өссө ордук кэрэтийэн тахсыбыт. Оттон эн көннөрү таҥаскынан сылдьыаҥ дуо диэн барда кинигиинэ кинэ тахсыбыттан этэ сибилигин кэлиэхтэрэ. Аллараа күүстэххэ хата түстэххэ хатанара буолуо. Эн кыра да соҕустук киэргэни түһүөҥ этэ буоллаҕа дии. Кыракый кинигиини кириэһилэттэн туран горничнайы ыҥырар чуораана тыаһатта, тиэтэллээхтик көрдөөхтүк туттан княжна Марияны хайдах маанытык таҥыннарарын быһаарбытынан, ону олоххо киллэрбитинэн барда. Кэргэн кэпсэтэр киһи кэлбититтэн бэйэтэ долгуйбутун боччума суох быһыынан ааҕынан княжна Мария өһүргэнэ санаата, дьүөгэлэрэ иккиэн кини долгуйбат буолара сатамматын курдук саныылларыттан оннооҕор өссө ордук өһүргэннэ, бэйэтин да туһугар, кинилэр да тустарыгар олус кыбыстарын эттэҕинэ кини долгуйбутун көрдөрүүһүк, оттон маанымсыйаары гыналларыттан аккаастаннаҕына өссө ордук күлүөхтэрэ, оонньуохтара, модьуйуохтара буоллаҕа дии. Кини ыгылынна, кэрэ харахтара өстүлэр, сирэйигэр кыһыл мэҥнэр көбөн таҕыстылар, синигэр түспүт мөкү көрүҥнээх сирэйдэнэн хаалан баран, Буриен кыыс уонна Лиза көҥүллэригэр бэринэн кэбистэ. Икки дьахтар кинини үчүгэй оҥорор кыһалҕаҕа чахчы истиҥник киирдилэр. Княжна дьиҥ мөкү дьүһүннээх буолан хайаларыгар даҕаны кинини кытта күрэстэһэр санаа киирбэтэ. Мааны таҥас сирэйи тупсарарын туһунан дьахталлар кэлэнник уонна булгуччутук итэҕэйэр үгэстэринэн бу икки дьахтар толору истиҥник дьулуһан кинини маанытык таҥыннаран бардылар. Суох доҕоччугум, бу былаачыйа табыллыа суох. Суох доҕоччугум бу былааччы табыллыа суох диэтэ Лиза княжнаны ыраахтан ойоҕолуу көрбөхтүү туран. Онно эйиэхэ мансакка былааччыйа баар эбээт, ону аҕалтар. Кырдьык, хайыахпытый баҕар манан эн олоҕуҥ кэскилэ быһаарыллыа эбээт. Бу ордук сырдык, табыллыбат, суох табыллыбат. Былааччыйа куһаҕан буолбатах, княжна сирэйэ уонна быһыыта-тутуута куһаҕан этэ да, Буриен кыыс уонна кыракый княгиня ону өйдөөбөттөр. Кинилэр санааларыгар өрө тарааммыт баттахха халлаан күөҕэ лиэнтэни баайдахха уонна саһархай былааччыйаҕа халлаан күөҕэ шарфы намылыттахха барыта табыллыах курдуга. Дьулайбыт дьүһүн уонна быһыы кыайан уларыйбатын кинилэр умналлар, онон сирэй тас киэбин уонна киэргэлин төһө да уларыта сатаабыт иһин сирэй бэйэтэ хобдох барбах буола турар. Икки дуу, үс дуу уларытыыны княжна Мария бас бэринэн тулуйбутун кэннэ, кини өрө тарааммыт мүнүүтэтигэр оннук тарааныыта кини сирэйин букатын уларытар дьүдэтэр этэ, халлаан күөҕэр шарафтаммытын, мааны масакаа былаачыйаламмытын кэннэ кыракый кинигиини икки төгүл тула эргийдэ, кыракый илиитинэн былаачыйа иҥээһинин ханан эрэ көннөрү тутта, шарфы ханан эрэ Тэниччи тарта, төбөтүн кыҥначчы туттан икки өттүнэн көрбөхтөөтө. Суох, бу курдук сатаныа суох диэн булгуччу этэн кэбистэ кини. Икки илиитин нэлэс гыннаран баран, «Суох, Мария, бу эйиэхэ букатын табыгаһа суох. Эн мэлдьи кэтэр бороҥ былаачыйаҕынан сылдьаргын мин ордук таптыыбын. Мин туспар эн баһаалыста ол былаачыйаҕынан сырыт эрэ. Катя, княжнаҕа бороҥ былаачыйатын аҕал» диэтэ горничнай кыыска. Буруйан, дьэ көрөөр эрэ, мин хайдах киэргэтэн таһаарар эбиппиний диэтэ олус саталлаах үлэтэ табылларыгар эрдэттэн үөрэн мичээрдээбитинэн. Катя былаачыйаны аҕаларыгар княжна Мария хамсаабакка эрэ сирэйин сиэркилэҕэ көрөн олорор эбит. Онно көрбүтэ харахтара уутуйбуттар, уостара ытаары титирэспиттэр. Чэ, княжна, кыратык өссө кытаата түс, диэтэ буруйан кыыс. Кыракый кинигиини горничнайтан былааччыйаны ылан княжна Марияҕа чугаһаата. Суох биһиги судургу уонна кэрэ гына оҥорон кэбиһиэхпит диэтэ княгиня. Кини буруйан кыыс уонна туохтан эрэ күлбүт Катя саҥалара чыычаахтар ырыаларын маарынныырдык көрүдьүөстүк чугураһан иһиллэллэр. Суох, аны миигин тыытымаҥ диэтэ княжна. Кини итини олус боччумнаан уонна Уйарҕаан эппитэ бэрдиттэн чыычаахтар чобуораһыылара тохтуу түстэ. Үтүөкэн киэҥ харахтара уунан уонна өйдөөх санаанан туолан бараннар кинилэр диэки истинник көрдөһөрдүк көрбүттэриттэн өссө модьуйа туралларын туһата суоҕун ааһан, сиэрэ суох быһыы буолан өйдөөтүлэр. Сатаата бүрүчүөскэҕин уларыт княжнаҕа маннык бүрүчүөскү өрүү барбат диэммин мин эйиэхэ эппитим эбээт, баһаалыста уларыт. «Тыытымаҥ миигин, миэхэ ханнык да буоллун» диир княжна ытыахча буола олорон. Княжна Мария бу көрүҥэ олус куһаҕан, хаһааҥҥытааҕар да ордук куһаҕан буолбутун Буриен кыыс уонна кыракый кинигиини иккиэн биллилэр буолан баран, ону хайыахтара баарай? Кинилэр иккиэн уруккуттан билэллэрин курдук княжна санааҕа уонна хомолтоҕо ыллардаҕына эрэ көрөр хараҕынан кинилэри көрөн олордо. Ол көрүүттэн кинилэр дьулайбаттар. Княжна кимиэхэ даҕаны дьулайыы иэйиитин иҥэрбэт киһи этэ. Ол эрээри маннык көрүҥнэнэр эрэ көрүҥнэннэр эрэ саҥарбатын уонна ылыммыт суолуттан туораабатын кинилэр билэр этилэр. «Эн уларытынар инигин оннук буолбат дуо?» диэтэ Лиза уонна княжна Мария саҥарбатаҕар тахсан барда. Княжна Мария соҕотоҕун хаалла. Лиза баҕатын Кини толорбото, бүрүчүөскэтин уларытыахтааҕар сиэркилэҕэ да көрүнэ барбата, хараҕын илиилэрин сэниэтэ суохтук санньытан саҥата суох аттара саныы олордо. Кинини букатын атын дьоллоох бэйэтин олоҕор илдьэн кэбиһэр, күүстээх баһыйар уонна кыайан өйдөммөт кэрэ киһи, эр киһи кэргэнэ буолан хааларын санаата. Бэйэтин оҕото кинини энньиктээбит эмээхсин кыыһыгар бэҕэһээ көрбүт оҕотун курдук оҕону түөһүгэр сыыры тутан олоруохтааҕын санаата. Кэргэнэ кинини уонна оҕону уйаҕастык одуулаһа турар. Ити туолбат эбээт, мин олус куһаҕан дьүһүннээхпин дии санаата кини. Чэйгэ кэл, князь сибилигин тахсар, диэтэ аан кэнниттэн горничнай саҥата. Кини өйдөнө түһээт санаабыт санаатыттан бэйэтэ уолуйда. Аллараа мэндиэмэҥҥэ түһүөн иннинэ таҥараҕа үҥэр хоско киирэн лампаада уотугар сырдаабыт Христос улахан хара мөссүөнүн иннигэр икки илиитин холбуу туттубутунан хас да мүнүүтэ турда. Княжна Мария сүрэҕин мунаарыы муҥнуур. Таптал эр киһиэхэ бу сир таптала киниэхэ аналлаах буолуон сөп дуо? Холбоһуу туһунан княжна Мария санаатаҕына кэргэн дьолугар да, оҕоҕо да баҕарыы баар буолар этэ. Ол эрээри саамай күүстээх уонна кистэлэҥнээх баҕата сирдээҕи таптал буолар этэ. Ол баҕата кини атын дьонтон, оннооҕор бэйэтиттэн даҕаны кистии санаатаҕына өссө ордук күүһүрэн иһэр буолар этэ. Айыым таҥарам, хайдах гынаммын бу абааһылыы санаабын сүрэхпэр хам баттаан кэбиһиэмий дии саныыр кини. Ити куһаҕан санаатынан хайдах арахсаммын эн көҥүлгүн холкутук толоробун. Ити курдук ыйыттар эрэ таҥара кини сүрэҕэр бу курдук хоруйдуур. Бэйэҥ тускар туохха да баҕарыма, була сатаама, долгуйума, ордугурҕаама. Дьон инники кэскиллэрин уонна бэйэҥ дьылҕаҕын билин билиэ суох тустааххын. Ол эрээри Туохха барытыгар бэлэмник олорор, кэргэннээх буолуу эбээһинэһин толотторон холоон көрөргө таҥара соруннаҕына, ону толорорго бэлэм сырыт. Итини куоскутуна санаабытынан, ол эрээри бэйэтэ бэйэтигэр бобунар сирдээҕи баҕата туоларыгар эрэмньилээх княжна Мария үөһэ тыыммытынан кириэстэнэн кэбистэ уонна былаачыйатын да бүрүчүөскэтин да тустарынан хоско хайдах киирэрин тугу саҥарарын да тустарынан саныы барбакка аллараа мэндиэмэнигэр түстэ. Таҥараттан көҥүлэ суох киһи төбөтүттэн биир баттах да түспэт буолбутун кэннэ таҥара аналыгар тэҥнээтэххэ ол барыта туох суолталаах буолуоҕай? Төрдүс Княжна Мария хоско киирэригэр князь Василий уолунуун кыракый княгиняны уонна Буриен кыыһы кытта гостинайга кэпсэтэ олорор эбиттэр. Кини тиҥилэхтэринэн үктэнэн, ыараханнык хааман киирбитигэр эр дьоннор уонна Буриен кыыс олохторуттан өндөйдүлэр. Кыракый княгиня эр дьоҥҥо кинини ыйан баран «Мария бу кэллэ» диэн эттэ. Княжна Мария барыларын көрдө, сиһилии көрүтэлээтэ. Кини киирбитигэр боччумуру туу түһээт тута мичээрдээбитинэн барбыт князь Василий сирэйин көрдө. Кыракый княгиня ыалдьыттар Марияны хайдах сыаналыы санаабыттарын сэҥээрбит сирэйин көрдө. Лиэнтэни бааммыт кэрэ сирэйдээх Буриен кыыс хаһааҥҥытааҕар да ордук сэргэхсийбит хараҕынан кинини одууласпытын көрдө, арай кинини бэйэтин эрэ көрбөтө, арай туох эрэ улахан арылхай уонна олус кэрэ кини хоско киирэн истэҕинэ кини диэки чугаһаан эрэрин көрдө. Маҥнай князь Василий кэлэн кини илиитигэр төҥкөйбүтүгэр тараҕай төбөнү уураата, онтон кини саҥарбытыгар хардаран мин эйиигин хата олус үчүгэйдик өйдүүбүн диэн эттэ. Онтон Анатоль кэллэ. Княжна билигин даҕаны кинини үчүгэйдик көрбөтө. Арай илиитин чиҥник ылбыт нарын илиини эрэ биллэ уонна уҥунуохтаммыт үтүөкэн чачархай баттах аннынан көстөр маҥан сүүһү аргыый таарыйан ылла. Онтон кини диэки көрөн баран наһаа үчүгэйин сөҕө санаата. Анатоль уҥа илиитин эрбэҕин мундирын түмэҕин быыһынан анньан, түөһүн өтөтөн баран олдьу үктээбит атаҕын хапсаппахтаан кэбиһэ-кэбиһэ төбөтүн кыратык кыҥначчы туттубутунан княжна туһунан букатын да санаабакка эрэ быһыылаах княжна диэки көрбүтүнэн саҥата суох турда. Анатоль дэбигис булан саҥара охсубат, кэпсэтиигэ сымсата суох, уус тыла суох киһи ол оннугар үтүөлэр олус күндүргэтэр дьоҕурдара киниэхэ баар этэ. Холкутук туттуу уонна туохха да халбаҥнаабат эрэмньилээх буолуу. Маҥнайгы билсиигэ хоргус киһи саҥарбатаҕына уонна ол саҥарбата табыгаһа суоҕун билинэн, тугу эмэ саҥарыан баҕарарын көрдөрдөҕүнэ куһаҕан буолуо, оттон Анатоль саҥарбат, атаҕын хамсаппахтаан кэбиһэ-кэбиһэ княжна бүрүчүөскэтин одуулаһан турар. Кини өр баҕайы ол курдук саҥарбакка холкутук туруох киһи быһыылаах, мин саҥарбатым, кимиэхэ эмэ толоос буоллаҕына кэпсэтиҥ эбээт, оттон мин саҥарыахпын баҕарбаппын диир курдук көрүҥнээх. Ону таһынан Анатоль дьахталларга сыһыаныгар дьахталлар кэрэхсэбиллэрин, дьулайыыларын, өссө тапталларын даҕаны ордук көбүтэр биир туттар быһыылаах. Ол бэйэ ордугун билинэн, кинилэри сэниирдии туттуу. Билэбин мин эһигини, билэбин, эһигини кытта тоҕо араабылаһа сылдьыахпыный, оттон эһиги үөрбүтүнэн барыаххыт этэ буоллаҕа диэбит курдук көрүҥнэнэн кэбиһэр. Дьахталлары көрүстэҕинэ кини баҕар ити курдук санаабата да буолуо. Кини уопсайынан да туох эмэ туһунан оччо санаабатын быһыытынан бука оннук санаабата эбитэ буолуо. Дьүһүнэ туттар быһыыта оннук этэ. Княжна ону биллэ уонна кинини аралдьытар туһунан саныы да сурумматын киниэхэ биллэриэн баҕарбыт курдук кырдьаҕас князка эргилиннэ. Кыракый княгиня маҥан тиистэн арыйталаан көрдөрөр ньуолах бытык торумнаах уоһун уонна кыҥкынас куолаһын өҥөтүнэн сэргэх уопсай кэпсэтии буолбутунан барда. Кыракый княгиня уонна князь Василий иккиэн бииргэ өйдүүр суоллара суох этэ буолан баран оннук өйдөөһүн суоҕун үрдүнэн дьон бары билбэт Көрдөөх өйдөөһүннэрин билэр, өртөн оонньуу-күлэ кэпсэтэ үөрэммит элбэх саҥалаах, эйэҕэс майгыннаах дьоннор туттар быһыыларынан кыракый княгиня князь Василий көрдөөх тылларынан көрсөн кэпсэппитинэн барда. Князь Василий оннук кэпсэтиини улгумнук ылына оҕуста. Кыракый княгиня ол хаһан да буолбатах көрүдьүөстээх түгэннэр тустарынан өйдөөһүҥҥэ бэйэтэ Оччо билбэт да киһитин Анатолий эмиэ тардан ылла. Буриан кыыс эмиэ ол уопсай өйдөөһүҥҥэ кытынна, оннооҕор княжна Мария ол көрдөөх өйдөөһүҥҥэ холбоһон хаалбытын астына санаата. Дьэ биһиги билигин эн бааргынан толору туһанан хаалыахпыт буоллаа диэн кыракый княгиня князь Василийга биллэн турар французтуу тылынан саҥаран, манна эн мэлдьи куотан хаалыталыыр. Аннытын биэчэрдэрэ буолбатахтар. Өйдүүр инигин Анныты. Эх, эн миэхэ Анныт курдук политика туһунан кэпсээн барбат инигин. Оттон били биһиги чэйбит остуола. Оо, дьэ. Оттон эн тоҕо Аннытка хаһан да сылдьыбат этиҥиний диэн кыракый кинигиинэ Анатолийга диэтэ. Эй, билэбин, билэбин, эн тускунан убайыҥ Ипполит миэхэ кэпсиир этэ, диэн баран кини хараҕынан имнэнэн кэбистэ. Оо, эн өссө Парижка араас дьээбэлэргин мин билэбин, сөмүйэтинэн чочоҥнотон кэбистэ, сөмүйэтин. Ото Ипполит эйиэхэ эппэтэҕэ дуо? диэтэ князь Василий уолугар уонна куотаары гыммытын арыычча туппут курдук туттан кинигиинэ илиититтэн харбаан ылла. Оттон Ипполит бэйэтэ кинигиинэ барахсаны умсугуйан уостубутугар кинигиинэ кинини дьиэтиттэн үүрэн таһаартыырын Ипполит эйиэхэ кэпсээбэт этэ дуо? Оо, бу баар эбээт дьахталлар муҥутуур үтүөлэрэ диэтэ кини княжна Марияҕа. Париж ахтылларын кытта Буриен кыыс бэйэтэ эмиэ уопсай кэпсэтиигэ киирэр түбэлтэтин таах хаһарбата. Анатоль Парижтан хаһан арахсыбытын, ол куораты кини төһө сөбүлээбитин ыйыталаһа сорунна кини француз кыыһын ыйытыыларын Анатоль Олус улгумнук хаба тардан ылла да, мичээрдээбитинэн одуулаһан олорон кини төрөөбүт дойдутун туһунан кэпсэппитинэн киирэн барда. Үчүгэйкээн буруйан кыыһы көрөн баран Анатоль бу халтан хайаҕа даҕаны киһи тэһийэ олоруон сөп эбит дии санаата. Букатын куһаҕана суох эбит дии санаата кини кыыһы одууласпахтыы олорон. Өрүү куһаҕана суох кыттыгас. Княжна миэхэ холбостоҕуна бу кыыһын бука илдьэ кэлэрини букатын-букатын куһаҕана суох кыыс доҕоор дии санаата кини. Кырдьаҕас кинээс тугу гынарын аттара санаан түрдэччи туттубутунан хоһугар бытааннык таҥна турда. Бу ыалдьыттар кэлбиттэриттэн кини кыыһыра саныыр. Князь Василий уонна кини уола миэхэ туох наадалаахтарый? Князь Василий киһиргэс кураанах киһи. Уола да оннук ини диэн иһигэр ботугуруур. Ыалдьыттар кэлэннэр кини кыайан быһаарбатах мэлдьи саба баттанан сылдьар санаатын, бэйэтэ бэйэтин албыннанан аралдьытына сатыы сылдьар санаатын өрө көбүтэн таһаардылар. Ол санаа эргимтэтэ буолбут суол хаһан эмэ кини княжна Марияны бэйэтиттэн арааран эргэ биэрэрэ биэрэргэ сорунуо дуо? Князь ити санааны бэйэтигэр хаһан да судургутук туруоруммат этэ. Судургутук туруордар эрэ сиэр быһыытынан быһаартарарыгар тиийиэ этэ буоллаҕа дии. Оттон оннук быһаарара сүрэҕин дьулуурунааҕар буолуох олорор кыахтарыгар бүтүннүүтүгэр табыллыбат суол этэ. Кыыһын улахаҥҥа уурбат курдук туттуннар даҕаны князь Николай Андреевич княжна Марията суох олорорун сатаан санаабат этэ. Эмиэ тоҕо эргэ тахсыах тустаай дии саныыр кини. Бука муҥҥа түбэһиэ этэ. Ити Лиза Андрейга таҕыста. Итинтэн ордук киһини билигин бу булар да кытаанахха дылы дии. Уонна кини олоҕор табыллыбыт курдук сананар дуо? Марияны ким таптаан ылыай? Куһаҕан дьүһүннээх, тоҥкуруун, билсиибит, баайбыт туһугар ылыахтара, кыыһынан да олорботтор үһү дуо, өссө ордук дьоллоохтук олороллор ини. Князь Николай Андреевич таҥна туран ити курдук саныыр оттон халбарытына сатыы сылдьыбыт санаатын түргэнник быһаара охсоро тиийэн кэллэҕэ дии. Князь Василий тыл көтөҕөр санаанан уолун манна аҕаллаҕа дии уонна бүгүн эбэтэр сарсын бука чуолкай хоруйу көрдүүрэ буолуо. Аата-суола үтүөлэр ортолоругар сылдьарынан син даҕаны, оттон мин утарбаппын даҕаны, уола мин кыыспар сөптөөх эрэ буоллун дии саныыр князь. Дьэ, хата ону биһиги көрүөхпүт. Ону биһиги көрүөхпүт диэн кэбистэ кини саҥа таһааран. Биһи хата ону көрүөхпүт. Куолутунан тэтимнээхтик хардыылаамахтаан, гостиной хоско киирэн кэллэ, сүр түргэнник барыларын эргиччи көрөн ылла да, барытын бэлиэтии көрдө. Кыракый кинигиинэ былааччыйата уларыйа охсубут, буруйан кыыс төбөтүгэр лента бааммыт, княжна Мария баттаҕын хоттолоостук оҥостуммут, буруйан уонна Анатолий мичээрдэспиттэр. Уопсай кэпсэтиигэ арай кини княжната соҕотохсуйан олорор. Акаары дьахтар курдук оҥостуммут дии санаабытынан кыыһын диэки кыыһырбыттыы көрдө. Сааппат даҕаны киһитэ кинини билиэн да баҕарбат. Князь Василийга тиийдэ. Чэ, дорообо-дорообо, көрбүппэр үөрэбин. Сэгэр туһугар сэттэ биэрэстэ төгүрүмтэ буолбатах дии оҕуста князь Василий куолутунан түргэнник эрэмньилээхтик дьалаана суохтум. Мин икки суолум бу баар. Таптыыргар, таратаргар көрдөһөбүн. Князь Николай Андреевич Анатолий эргиччи көрбөхтөөтө. «Маладьыас, маладьыас» диэтигини «Чэкэл уура» диэн иэдэһин тоһуйан биэрдэ. Анатолий оҕонньору уураата уонна аҕата кэпсээбит дьиибэ быһыытын бу оҕонньор хаһан да хаһан көрдөрөрүн көһүтэ сонурҕаан олус холкутук одуулаһан турда. Князь Николай Андреевич бэйэтин оннугар дьыбаан муннугар олордо, сыҕарыта тардыбыт кириэһилэтин ыйан князь Василий олордон политическай дьыалалары араас сонуннары ыйыталаспытынан барда. Князь Василий кэпсиирин болҕойон истэр курдук эрээри, сотору-сотору княжна Мария диэки көрбөхтүүр. Потсдамтан ол курдук суруйа оҕустулар дуо диэн кини князь Василий тиһэх тылларын хатылыы этэн баран эмискэччи туран кыыһыгар тиийдэ. Эн ыалдьыттарга маннык киэргэнниҥ дуо? диэтэ кини. Үчүгэйгин, олус үчүгэйгин, ыалдьыттарга саҥатык тарааммыккын, оттон мин эйиэхэ ыалдьыттар ортолоругар этэбин, миигиттэн ыйыппакка эрэ киэргэммэт буол. Итиннэ мин буруйдаахпын аҕаккаам, кыракый кинигини кытара түһээт көмүскэһээр гынна. Эн толору көҥүлүҥ буоллаҕа эбээт, диэн баран Николай Андреевич кийиитигэр сүгүрүйбэхтээн кэбистэ. Оттон кини бэйэтин дьүдэтини сатыа суох тустаах, бэйэтэ да дьүһүнүнэн куһаҕан. Уонна ытыырыгар тиэрдибит кыыһыгар өрүү кыһаммакка оннугар төттө олорунан кэбистэ. Хата баттаҕын маннык тарааммыта княжнаҕа олус барар эбит, диэтэ князь Василий. Дьэ доҕоор, эдэр князь аата ким эбитэ буолла? Князь Николай Андреевич Анатольга эргилиннэ. Кэл эрэ манна, кэпсэтэ түһүөххэ, билсиэххэ. Көрүнэр дьэ саҕаланнаҕа буолуо дии санаата Анатолий уонна мичээрдээбитинэн кэлэн кырдьаҕас князь аттыгар олордо. Дьэ эрэ доҕоччугуом, эйигин кыраныысса таһыгар иитиллибит киһи дииллэр. Эн аҕаҥ биһиккини Биһиккини курдук ааҕарга-суруйарга дьиэччи үөрэппэтэх киһитэ буоллаҕыҥ. Эт эрэ миэхэ доҕоччуок, эн билигин аттаах гвардияҕа сулууспалыыр буоллаҕыҥ дуу? диэтэ оҕонньор. Анатолий чугастан супту көрөн олорон. Суох, мин армияҕа баран турабын, диэтэ Анатоль күлэрин арыычча туттунан олорон. Һээ, үчүгэй эбит. Ыраахтааҕыгар уонна дойдугар туһалыаххын баҕарар буоллаҕын дии доҕоччуок. Сэрии кэмэ кэллэ. Маннык ыар Маннык эр бэрдэ сулууспалыан наада, сулууспалыан наада. Фроҥҥа сылдьаҕын дуу? Суох, князь. Биһиги полкабыт барбыта. Оттон мин суруллан туох уһулуннум этэйҕэ? Анатолий ааҕатыттан ыйытан баран күллэ. Бэркэ сулууспалыыр эбит бэркэ, туохха сурулуннум этэ диир. Ха-ха-ха. Николай Андреевич күлэн алларастаата. Анатолий өссө улаханнык күллэ. Николай Андреевич эмискэ түрдэс гына түстэ. Чэ, бар, диэтэ кини Анатольга. Анатолий мичээрдээбитинэн эмиэ хотуттарга тиийдэ. Кинилэри эн онно кыраныысса таһыгар ииппитиҥ дии, князь Василий, а? диэтэ кырдьаҕас князь князь Василийга. Кыаҕым тиийэринэн кыһана сатаабытым. Онно биһигини быдан ордук иитэллэр диэн этиэм этэ мин эйиэхэ. Даа, билигин барыта атын, барыта саҥалыы. Маладьыас уол, маладьыас, чэ миэхэ киириэх. Кини князь Василий илиититтэн ылан кабинетыгар илдьэ барда. Князь Василий кырдьаҕас княһы кытта иккиэйэх буола түһээт бэйэтин соругун уонна эрэмньитин эппитинэн барда. «Мин кинини тутан олорор кыайан арахсыбат үһүбүн дуо?» диэтэ кырдьаҕас князь киҥнээхтик. «Араастаан да өйдүүллэр эбээт» диэтэ кыыһырбыттык. «Кини баҕар күн сарсын да бардын. Арай мин күтүөппүн үчүгэйдик билэ түһүөхпүн эрэ баҕарабын. Мин үгэстэрбин эн билэҕин, барыта аһаҕас буолуохтаах. Сарсын эн бааргар ыйытыам, Кыыс сөбүлүүр буолаҕына уол манна олоро түстүн. Олоро түстүн мин көрүөҕүм. Кинээс тыбыыран кэбистэ. Бардын эбээт миэхэ син биир диэн кини уолун кытта бырастыылаһарыгар хаһыытаабытын курдук хатаннык хаһыытаан кэбистэ. Мин эйиэхэ көнөтүнэн этэбин диэтэ князь Василий кэпсэтэр киһитэ курдаттыы көрөрө бэрдиттэн албыннаһар туһата суоҕун өйдөөбүт албын киһи саҥарар эҕэтинэн саҥаран барда. Эн дьону курдаттыы көрөҕүн эбээт Анатоль гений буоларын буолбатах да Көнө эйэҕэс уол төрөппүттэргэ олус үчүгэй, истиҥ оҕо. Чэ-чэ, үчүгэй, көрүөхпүт. Эр дьону өр көрбөккө олорон тэһийбэтэх аҥардам аҥардам дьахталлар куодуларынан Николай Андреевич дьиэтин үс дьахтара Анатолий баар буоларын кытта бары Тэҥинэн маныаха диэри олорбут олохторун дьиҥнээх олох буолбатах эбит дии санаатылар. Саныыр, иэйэр, бэлиэтии көрөр күүстэрэ үһүөннэригэр уонунан эбиллэ түстэ, баччааҥҥа диэри хараҥаҕа олорбут олохторо саҥа, толору суолталаах сырдыгынан сыдьаайа оҕуста. Княжна Мария сирэйэ уонна баттаҕын тарааныыта хайдаҕын туһунан өрүү санаабат букатын өйдөөбөт буолла. Кини кэргэнэ буолан да хаалыан сөптөөх киһи кэрэ аһаҕас сирэйэ кини болҕомтотун бүтүннүү бэйэтигэр иҥэринэн кэбистэ. Кини санаатыгар Анатолий үтүө майгыннаах, эр санаалаах Ньургун булгуччу киэҥ-холку киһи кини оннугун оннугун княжна эрэнэр. Кэргэннээх буолбут кэнэҕэски олоҕун туһунан тыһыынчанан баҕа санаалар быыстала суох кини өйүгэр көбөн тахса тураллар. Ол санааларын халбарыта хас кистии сатыыр. Мин киниэхэ олус тоҥуйдук туттабын дуу дии саныыр княжна Мария. Дууһам түгэҕэр киниэхэ олус чугастык сананар буоламмын бэйэбин туттуна сатыыбын, оттон кини туһунан мин хайдах саныырбын кини толору билбэт, онон баҕар миигин сөбүлээбэт дии саныаҕа. Княжна Мария саҥа ыалдьытыгар аламаҕайдык тутта сатыыр да, ону кини сатаабат. Эрэйдээх, олус да куһаҕан дьүһүннээх дии саныыр кини туһунан Анатоль. Буруйан кыыс буоллаҕына Анатоль кэлбитигэр олус өрүкүйэн хаалан баран атыннык саныыр. Үтүөлэргэ быһаарыылаах суолтата суох, уруута-хаана доҕотторо, ийэ дойдута да суох кэрэ дьүһүннээх эдэр кыыс оҕо князь Николай Андреевич сорудаҕын толорор, кинигэ ааҕар уонна княжна Марияны кытта дьүөгэлии буолар туһугар эрэ олоҕун аныыр санаата суоҕа биллэн турар. Нууччалары куһаҕан дьүһүннээх сатаан таҥныбат, көнтөрүк нуучча княжналарын кини баһыйарын табатык сабаҕалыы охсор, Нуучча эдэр княһа кэлэн кинини умсугуйа таптаан илдьэ баран хааларын буруйан кэтэспитэ өр буолбут кыыс этэ. Ол нуучча княһа дьэ тиийэн кэллэ эбээт бу. Буруйан кыыс саҥаһыттан истэн баран бэйэтэ салгыы түмүктээбит остуоруйалаах этэ. Ону эргитэн саныырын таптыыр буолара. Эр киһи албыныгар түбэспит кыыс оҕону Кыыс оҕону эр киһиэхэ бэргэһэтэ суох эҥэрдэспитин туһугар ийэтэ эрэйдээх хомнуур. Киниэхэ Албыннааччыга ону кэпсиирин санаатаҕына буруйан кыыс хараҕын уута халыйар буолара. Ол дьиҥнээх нуучча княһа бу тиийэн кэллэ дии. Князь кинини илдьэ барыаҕа, онтон ийэтэ эрэйдээх кэлиэҕэ, онтон князь кинини кэргэн ылыаҕа. Анатолий кытта Париж туһунан кэпсэтэр кэмигэр буруйан кыыс төбөтүгэр инники олоҕун кэскилэ ити курдук сааһыламмыта. Буруйан кыыс бэйэтигэр барыстааҕын көрөн салайтарар буолбатах. Тугу гыныахтааҕын туһунан кини биир да мүнүүтэ саныы түспэт. Ити барыта өртөн баҕарбыт бэлэм баҕата буолар, ол баҕата Анатоль аттыгар түмүлүннэҕэ эрэ дии, кини Анатольга хайа сатанарынан улаханнык сөбүлэтиэн баҕарар, онуоха дьулуһар. Кыракый княгиня музыка трубатын тыаһын истибит полк аналлаах атын курдук туох да кэтэх санаата эбэтэр күрэстэһиитэ суох бэйэтин балаһыанньатын умнунан туран судургу чэпчэки көрдөөхтүк үтүөмсүйбэхтээн дэгэлдьийэ көтөргө бэлэм буола охсубутун бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Дьахталлар ортолоругар киирдэҕинэ кинини дьахталлар эккирэтиһэллэриттэн салгыбыт киһи быһыытынан туттар үгэстээх да буоллар Анатоль бу үс дьахтарга кини сабыдыала биллибитин иһигэр астына санаата. Ону таһынан киниэхэ бэрт дөбөҥнүк оргуйан кэлэн олус толоос, харса суох быһыылары киниэхэ оҥорторон кэбиһэр имэҥнээх, кыыллыы иэйиитэ бу бэйэтигэр угуйуулаах үчүгэйкээн буруйан кыыска дьулуһан төбөн эрэрин, көбөн эрэрин биллэ. Чэй кэнниттэн бу бөлөх дьон дьыбааннаах хоско киирдилэр уонна княжна клавикордаҕа оонньууругар көрдөстүлэр. Анатоль кини иннигэр киирэн буруйан кыыс аттыгар сыҥаах баттанан олорон күлбүт-үөрбүт харахтарынан княжна Марияны одууласта. Ол одуулаһыытын княжна Мария муҥнанар, үөрэ долгуйар. Тапталлаах санаата кинини истиҥ сүрэх, поэзия эйгэтигэр киллэрдэ. Оттон Анатоль одуулаһара ол эйгэни өссө ордук кэрэтиттэ. Оттон Анатоль көрүүтэ киниэхэ тусхойдор даҕаны киниэхэ буолбатах, буруйан кыыс атаҕын хамсаппахтыырыгар ананар этэ. Анатоль атаҕын тумсунан фортепиано аннынан буруйан кыыс атаҕын таарыйбахтыы олорор этэ. Буруйан кыыс эмиэ княжнаны көрөр да, кини үтүөккэн харахтара дьулайа үөрбүт уонна эрэммит көрүҥнэммиттэрин княжна Мария сонургуу санаата. Кини миигин тап Тыыр даҕаны дии санаата княжна Мария, буруйан кыыс туһунан. Дьоллоохпун даҕаны мин билигин дьоллоох буолуохпун да сөп эбээт. Маннык дьүөгэни уонна маннык кэргэни кытта бииргэ олордохпуна, ама кэргэним буолуо дуо дии санаата кини. Анатоль сирэйин көрүөн дьулайдар даҕаны Анатоль кинини одуулаһарын сэрэй сэрэйбитинэн олорон. Киэһэтигэр аһаан баран тарҕаһыы буолла. Анатоль княжна илиитин уураата, кини харалҕан харахтарыгар чугаһаан кэлбит үтүөкэн сирэйи утары көрө охсон ыларга хайдах соруммутун княжна бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Княжна кэнниттэн буруйан кыыс илиитин Анатолий ууруу охсон ылла. Ол сиэрэ суох быһыы этэ да, кини сүр эрэмньилээхтик уонна судургутук туттуммахтаан кэбистэ. Буруйан кыыс буоллаҕына кытар гына түһээт, княжна диэки дьалайбыт дьалайбыттык көрө түстэ. Тугун дэгиттэрэй дии санаата княжна. Амелия, буруйан кыыһы ити курдук ааттыыллар. Миигин күнүүлүө, кини миэхэ ыраас айаҕаһын уонна бэриниитин сыаналыа суоҕа дии саныыра буолуо дуо, ама? Княжна буруйан кыыска тиийэн кытаанахтык уураан ылла. Анатоль кыра княгиняҕа тиийдэ. Суох, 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 аҕаҥ эйигин үчүгэйдик туттан сылдьар диэн миэхэ суруйдаҕына эрэ мин эйиэхэ илиибин ууратыам. Ол иннинэ сох уонна кыракый тарбахтан өрө туппутунан мичээрдээбитинэн тахсан барда. Бэһис. Бары тарҕастылар. Анатолий ороҥҥо кытсытаат утуйан хаалла, киниттэн ураты бу түүн ким да өтөрүнэн утуйбата. Бу туора кырасыабай үтүө санаалаах киһи кырдьык мин кэргэним дуо кылаабынайа үтүө санаалаах дии саныыр княжна Мария уонна урут букатын кэриэтэ хаһан да куттамматах бэйэтэ куттанан барда. Кини хайыһан да куттанар, кини санаатыгар ширма кэннигэр хараҥа муннукка ким эрэ барарга дылы, ол ким эрэ абааһы, Ол ким эрэ бу маҥан сүүстээх хара хаастаах тэтэркэй уостаах эр киһи. Княжна Мария чуораанынан горничнайын ыҥыран ылан бэйэтин хоһугар сытыарда. Буруйан кыыс бу киэһэ кыһыҥҥы саадка өр баҕайы хаама сырытта. Ким эрэ мээнэ күүтэр, кимиэхэ эрэ мичээрдиир. Ол икки ардыгар эмиэ ийэм эрэйдээх миигин түстүҥ, саакка киирдиҥ диэн сэмэлиэ этэ дии санаан хараҕын уута тахсар. Кыракый кинигиинэ тэллэҕим кытаанах диэн горничнайын сэмэлиир. Өттүгүн да Өттүгүнэн да умса да сытара табыллыбат, барыта ыарахан көлөттүгэс, иһэ мэһэйдиир. Билигин хаһааҥҥытааҕар да ордук мэһэйдиир. Анатоль баар буолан кини уруккуттан уруккутун туох барыта кини уруккутун туох барыта чэпчэки уонна сэргэх эрдэҕинээҕи кэмин өйдөөн ордук мэһэйдэтэр. Куоптатын уонна чиэпчигин кэппитинэн кириэһилэҕэ олорор. Уута кэлбэ, уута кэлбит, баттаҕа арбайбыт, Катя тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу ыарахан бэриинэни үһүс төгүлүн көбүтэр уонна эргитэр. «Барыта оллур-боллур диибин ээ, мин эйиэхэ» диир кыракый княгиня. «Утуйуохпун бэйэм да баҕарабын, ону мин буруйум буолбатах эбээт» уонна ытаары гыммыт оҕо курдук саҥата титирэстээн барар. Кырдьаҕас кинээс эмиэ утуйбата. Кини хаамарын уонна сыҥсыйбахтыырын Тихон уутун быыһынан истэр. Кырдьаҕас кинээс Кыыһын туһугар өһүргэммиккэ холунна, кини бэйэтинээҕэр ордук таптыыр кыыһын атаҕастаттым оҥостон бэйэтин өһүргэппиттэринээҕэр ордук тэбиэһирдэ. Мин итини барытын хаттаан толкуйдуом уонна барытын сөпкө быһааран арахсыам дии саныыр да, хата эбии кыыһыран иһэр. Киһини биирдэ көрдө да аҕатын тугу барытын умунна, сүүрэкэлээтэ, өрө тадаанна, кыймаҥнаата, дьүһүннүүн кубулуйа оҕуста, аҕатын бырахтаҕа ити. Итини мин көрөрбүн билэр. Па-па-па, эбиитин ити бэдик арай Буриенканы эрэ одуулаһар. Кинини үүрэн кэбиһиэххэ наада. Ону мин көрбөт үһүбүн дуо? Бэйэни итиччэ сыаналаммат диэн туох аатай? Бэйэтин сыаналамматар, сатаатар миигин да сыаналаабат. Ити киһийдэх кини туһунан санаабат даҕаны, хата Буриены эрэ одуулаһар. Итини киниэхэ этиэххэ наада. Бэйэтин ытыктаабат. Ону мин киниэхэ көрдөрүөм. Эн алҕаһыыгын Анатолий Бурияны кытта куодарыһар санаалаах диэтэҕинэ княжна Мария өһүргэниэх оччоҕо кини дьыалата кыыһыттан арахсыбат баҕата сүүйэрин кырдьаҕас князь билэр онон уоскуйда. Тихоны ыҥыран ылан сыгынньахтанна. Хайа абааһы Кинилэри аҕалла дии саныыр Тихон түүҥҥү ырбаахыны кини үрүҥ түүнэн саба үүммүт хатан хаалбыт этигэр кэтэрдэ турдаҕына, кинилэри мин ыҥырбатаҕым олохпун үрэйэ кэлбиттэр, олорорум да аҕыйах хаалла. Улахан сиэтин диэтэ ырбаахытын ситэ кэппэккэ туран. Кинээс арыт санаатын улаханнык саҥарар идэлээҕин билэр буолан оҕонньор кыыһырбыт сирэйэ-хараҕа ырбаахы иһиттэн көстөн кэлбитигэр Тихон кыһаммата. Сыттылар дуо? Князь ыйытта. Тихон үчүгэй лакейдар куолуларынан тойон тугу саныырын өтө сэрэйэр, онон князь Василий уонна кини уолун ыйытарын өйдөөтө. Сыттылар, уоттарын умуруордулар, ваше сиятельство. Туохха да наадата суох, туохха да наадата суох, диэт князь сыгынньах атахтарын түүппүлэлэригэр үктээтэ, илиитин халаатын сиэбигэр укта уонна эмиэ утуйар дьыбааныгар барда. Анатолий уонна Буруйан кыыс тугу да кэпсэти Кэпсэппэттилэр буолан баран бэйэ-бэйэлэрин өйдөһө оҕустулар. Билсиилэрин маҥнайгы кэмигэр ийэ эрэйдээх кэлиэн иннинэ кистээн, бэйэ-бэйэлэрин үгүһү этиэхтээхтэрин өйдөөтүлэр. Онон сарсыардаттан иккиэн көрсөр түгэни кэтэстилэр. Княжна аҕатыгар киирэр чааһа кэлэн, онно барарын кытта буруйан кыыс Анатолий кытта кыһыҥҥы саадка көрүстэ. Княжна Мария ол күн кабинетын ааныгар олус долгуйан тиийбитэ. Санаатыгар дьон барыта кини оҥоруута билигин быһаарылларын, ону ааһан кини ити туһунан тугу саныырын эмиэ билэргэ дылылар. Кини ону Тихон сирэйигэр уонна князь Василий Камердинерин сирэйигэр көрбүтэ. Ити Камердинер итии ууну илдьэ иһэн көрүдүөргэ көрсөн киниэхэ сүр кыһамньылаахтык сүгүрүйбүтэ. Кырдьаҕас князь бу сарсыарда кыыһыгар сымнаан, киниэхэ наһаа болҕомтолоох буолан көрүстэ. Итинник быһыыны княжна Мария билэр. Княжна Мария ахсаан задачатын өйдөөбөтөҕүттэн кыыһыран сутуруктарын ыга тутуннаҕына оҕонньор оччоҕо итинник дьүһүннэнээччи. Оччоҕо кини туран кыыһыттан киэр хаамар уонна аргыый аҕай биир этиини үрүт үрдүгэр саҥарар үгэстээх. Князь дьыаланы эппит. Эппитинэн барда уонна кэпсэтиини ытыктабыллаахтык саҕалаата. «Миэхэ эн тускунан тыл көтөҕөллөр», диэтэ толоостук мичээрдии-мичээрдии. «Князь Василий манна мин үтүө дьүһүммүн көрүөм этэ диэн ииппит уолун илдьэ кэл кэлбэтэҕин князь Николай Андреевич Анатолий тоҕо эрэ иитиэх уол диэн ааттыыр. Эн сэрэйдиҥ да ини? Миэхэ бэҕэһээ эн тускунан эттилэр. Мин быраабылабын эн билэҕин. Онон мин бэйэм Бэйэтэ биллин диэтим. Аҕаа, ол аата тугуй? диэт княжна кубарыйан баран кытаран барда. Ол аата тугуй? Аҕата кыыһыран хаһыытаата. Князь Василий эйигин миэхэ кийиит буолуон сөптөөх диэн ииппит уолугар көрдүүр. Ол аата оннук. Ол аата тугуй? Мин эйиттэ ыйытабын. Мин билбэппин, эн көҥүлүн, аҕаа, диэн сибигинэй, сибигинэйдэ княжна. Мин? Мин? Мин онно туохпунуй? Миигин тыытымаҥ. Мин эргэ тахсар буолбатахпын. Эн туох диигин? Ону билиэҕи баҕарыллар. Княжна аҕата ити дьыаланы сөбүлээбэтин көрөр да, ол эрээри олоҕум дьылҕата билигин быһаарыллыа эбэтэр букатын быһаарыллыа суоҕа диэн санаа киниэхэ көтөн түһэр. Кини аҕатын хараҕын көрдөр эрэ тугу да саныы барбакка кини эппитин ылына үөрэнэн хаалбыт буолан хараҕын көрүмээри умса туттан туран эттэ. Мин биир эрэ баҕалаахпын, эн санааҕын толорорго диэтэ кини. Ол эрээри мин баҕабын этэрим наада эбитэ буоллар князь да саҥарбата бэрт сөп хаһыытаата кини. Кини эйиигин энньэлээх сүгүннэриэҕэ уонна таарыйа буриен кыыһы кытталыаҕа ойоҕо кини буолуо оттон эн князь тохтуу түстэ ити тылыттан кыыһа саллыбыт саллыбытын көрдө княжна ытаары бүк түстэ Чэ-чэ, оонньоон этэбин, оонньоон этэбин, диэтэ оҕонньор. Биири өйдөө, княжна, мин быраабылам кыыс таларыгар толору бырааптаах, онон көҥүлү эйиэхэ биэрэбин. Өйдөө биири, эн быһаарыыгыттан олоҕуҥ дьоло тутулуктаах, мин туспунан этэ да барыллыбат. Мин билбэппин аҕаа. Этэ да барыллыбат, ыл диэтэхтэринэ кини эйигин эрэ буолбат, кими баҕарар ойох ылыа, эн таларыҥ көҥүлүҥ. Хоскор бар, толкуйдаа уонна биир чааһынан миэхэ кэлэн кини баарына эт, сөп дуу, суох дуу. Мин билэбин, таҥараҕа үҥүөҕүҥ. Чэ баҕар, үҥ таҥаны, хата үчүгэйдик толкуйдаа. Бар. Сөп дуу, суох дуу, сөп дуу, суох дуу, сөп дуу, суох дуу тумаҥҥа муммут курдук байааттаҥнаан кабинеттан тахсыбытын кэннэ хаһыытаамахтаан хаалла. Кини оҥоруута быһаарылынна, дьоллоохтук быһаарылынна. Ол эрээри аҕата буруйан кыыс туһунан таайтаран эппитэ дьэ ынырык. Баҕар сыыһа да буоллун син биир ынырык, онон өйүттэн тахсыбат. Кини кыһыҥҥы саадынан тугу да истибэккэ-көрбөккө түлэс-балас иһэн буруйан кыыс сибигинэйэр саҥатын истэн өйдөнөн кэллэ. Өрө көрбүтэ Анатоль француз кыыһын кууһан баран икки хаамыы сиргэ тугу эрэ сибигинэйэ тураллар эбит. Анатоль кырасыабай сирэйэ кырыгыра түһээт княжна Мария диэки хайыһан көрдө да көрбөккө турар буруйан кыыһы синньигэс бирииттэн кууспутун араара охсубата. Бу кимий? Тоҕо? Тохтоон дииргэ дылы Анатоль сирэйэ. Княжна Мария саҥата суох кинилэри одуулаһан турда. Кини итини сатаан өйдөөбөт. Онтон буруйан кыыс часкыйа түһээт сүүрэн хаалла. Анатолий эйэҕэстик мичээрдээтэ, хата бу көргө иккиэн күлүөх диэбиттии тоҥхох гынна уонна саннын ыгдах гыннаран баран бэйэтин хостоох аҥарыгар киирэн хаалла. Чаас буолан баран Тихон княжна Марияны ыҥыра кэллэ, кини князка ыҥырда уонна князь Василий Сергеевич онно баар диэн эбэн эттэ. Тихон кэлэригэр княжна бэйэтин хоһугар ытаабыт буруйан кыыһы кууспутунан дьыбааҥҥа олороро. Княжна Мария кыыс төбөтүн имэрийэр, княжна буруйан кыыс кырасыабай сирэйин сүр үлүгэрдик таптаабыт уонна аһыммыт харахтарынан куолутунан холку баҕайытык сандаарыччы көрбүт этэ. Суох, княжна, аны эн үтүө сыһыаҥҥыттан мин букатын матар буоллаҕым дии. Ол тоҕо, мин эйигин хаһааҥҥытааҕар да ордук таптыыбын, эн дьоллоох буоларыҥ туһугар күүһүм тиийэринэн көмөлөһүөм диэтэ княжна Мария. Эн миигиттэн кэлэйдэҕиҥ дии, эн курдук ыраас киһи итинтэн кэлэйиэх тустаах мин итиччэ ылларбыппын, эн хаһан да өйдүөҥ суоҕа, оо, ийэм эрэйдээх. Мин барытын өйдөөтүм, диэтэ княжна Мария сынаарҕаабыттыы мичээрдээн. Доҕоччуок, уоскуй, мин аҕабар бардым, диэтэ кини уонна таҕыста. Князь Василий княжна Мария киирэригэр атаҕын оллоонноон холтуунун туппутунан сүрдээхтик долгуйбукка дылы уонна ол долгуйбутуттан бэйэтэ кэлэйбит уонна күлбүт курдук туттан минньигэс баҕайытык мичээрдии олорор эбит. Кымаах табааҕы сыҥсыйа оҕуста. «Ах, доҕоччугум, доҕоччугум!» диэтэ кини туран иһэн уонна княжна икки илиитин тутта, үөһээ тыынна уонна эбиэттэ. «Мин уолум дьылҕата эн илиигэр киирэр, доҕоччугум, чабыһаар, күндү Марий, Эйэҕэс сүрэхтээх Мари, мин эйигин бэйэм төрөппүт кыыһым курдук мэлдьи таптыыр этим эбээт. Онтон тэйэ хаамта дьиҥнээх хараҕын уута таҕыста. Фрррр, фрррр, князь Николай Андреевич сыҥсыйбахтаан кэбистэ. Князь ииппит киһитин уолун аатыттан эйигин ыйыттарар. Князь Анатолий Курагиҥҥа эргэ тахсыаххын баҕараҕын дуу, суох дуу? Эн эт сөп дуу, суох дуу? диэн князь хаһыытаата. Ол кэнниттэн мин санаабын этэр бырааппын бэйэбэр хаалларабын. Да, мин санаабын, бэйэм эрэ санаабын, диэн князь Николай Андреевич князь Василий кини диэки бэркэ көрдөһөрдүү көрбүтүгэр хардаран эбэн биэрдэ. Сөп дуу, суох дуу? Мин баҕам аҕам хаһан да эҥин хаалларбат бэйэм олохпун эн олоххуттан хаһан даҕаны араарбат эрэ баҕалаахпын. Мин кэргэн тахсыахпын баҕарбаппын диэтэ кини булгуччу уонна князь Василий уонна аҕатын диэки сүрдээх үчүгэйдик көрөн кэбистэ. Мээнэ солуута суох, мээнэ, мээнэ, мээнэ диэн хаһыытаат князь Николай Андреевич кыыһын илиититтэн тардан ылла да уураабата, сүүһүнэн кыыһын сүүһүгэр таарыйан баран кыыһы түрдэччи туттаат саҥа аллайа түһүөр диэри илиитин ыга тутта. Князь Василий турда Уонна саҥаран барда: «Доҕоччугум оҕото, бу мүнүүтэни мин хаһан да умнуом суоҕа диэн эйиэхэ этэбин. Ол эрээри үтүө сүрэхтээҕиэм, эн үтүө аһыныгас сүрэххин сылаанньытарга биһиэхэ кыра эмэ эрэмньитэ хааллар эбээт, баҕар буолуо диэн кэбис. Инники кэскил улахан эбээт. Баҕар буолуо диэн эрэ этэн кэбис. Князь мин сүрэхпэр туох баарын барытын ити эттим. Чиэстээбиккитигэр махтанабын, ол эрээри мин эн уолгар хаһан да кэргэн булулуом суоҕа. Чэ, итинэн бүттэ доҕоруом. Эйигин көрөн бэркэ үөрдүм, эйигин көрөн бэркэ үөрдүм, княжна, бар, бэйэҕэр бар, диир кырдьаҕас князь. Эйигин көрөн бэркэ үөрдүм, диэн князь Василий кууһа-кууһа оҕонньор хаххата эттэ. Мин аналым атын дии санаата иһигэр княжна Мария. Мин аналым Атын дьолунан, таптал уонна бэйэни сиэртибэлиир дьолунан дьоллонуу буолар. Хайаатар даҕаны туохтан тэҥнэбэккэ туран Амелия эрэйдээҕи дьоллоох оҥоруом. Кини Анатолий олус таптыыр, кини олус да кэмсинэр эбээт, кини холбоһоругар барытын оҥоруом. Анатолий баайа суох буоллаҕына мин Амелияҕа көмөлөһүөм, аҕабыттан көрдөһүөм, Андрейтан көрдөһүөм. Киниэхэ кэргэн таҕыстаҕына мин олус дьоллонуом. Эрэйдээх, олус дьоло суох, соҕотох ким да көмөлөспөт. Оо, айым тайон таҥарам алыс олус да кинини таптыыр, дэлэҕэ итиччэ буолуо дуо? Баҕар мин эмиэ ити курдук буолуом этэ, дии саныыр княжна Мария. Алтыс Ростовтар Николушка туһунан туох да сураҕы ылбатахтара ыраатта. Арай кыһын ортотугар граф сурук ылбыта, аадырыһа уолун буочарынан суруллубут этэ. Суругу ылаат граф куттаммыта уонна дьон көрбөтүнэн атаҕын төбөтүнэн хааман кабинетыгар киирэн хатанан олорон аахпыта. Онно Анна Михайловна сурук кэлбитин билэн Кини бу дьиэҕэ туох буоларын барытын билэр үгэстээх. Аргыый графка киирэн кэлбитэ киһитэ суругу туппутунан ытыы былаастаан күлэ олороро. Анна Михайловна дьыалата тубустар да Ростовтарга олороро. «Хайа доҕоччуок» диэн хайдах да буоллаҕына кыттыһарга бэлэм киһи быһыытынан наҕыллык ыйытта Анна Михайловна. Граф ордук күүскэ ытаабытынан барда. Николушка сурук Бааһырбыт, бааһырбыт эбит доҕоччугуом графинюшка, офицер оҥорбуттар таҥараҕа махтал графинюшкаҕа хайдах этэбит Анна Михайловна кэлэн аттыгар олордо былаатынан кини хараҕын уутун сурукка таммалаабытын эмиэ сотто бэйэтин хараҕын эмиэ хотунна суругу аахта грабы уоскутта эбиэт уонна чэй иннигэр графиняны бэлэмниэм уонна таҥара көмөлөстөҕүнэ чэй кэнниттэн барытын биллэриэм диэн быһаарда Эбиэти быһа Анна Михайловна сэрии сурахтарын туһунан Николушка туһунан саҥаран таҕыста. Урут да билэр эрээри киниттэн сурук хаһан кэлбитэй диэн икки төгүл ыйытта уонна баҕар билигин да сурук кэлиэ диэн сабаҕалаата. Итини истэ-истэ графиня долгуйда уонна граф диэки Анна Михайловна диэки көрүтэлии олордо. Ол аайы Анна Михайловна кэпсэтиини ол-бу суолтата суохха аралдьытан истэ. Наташа бу ыалга барыларыттан ордуктуу дьон санаатын кинилэр куоластарыттан, көрөллөрүттэн-истэллэриттэн, дьүһүннэриттэн таайымтыа буолан, эбиэт буоларын кытта аҕата уонна Анна Михайловна икки ардыларыгар туох эрэ баар, туох эрэ убайын туһунан баар буолан Анна Михайловна бэлэмниир диэн сэрэйдэ Наташа. Ийэтэ Николушкаҕа хабааннаах туохха барытыгар олус долгуйарын билэр буолан төһө да харса суоҕун иһин эбиэт саҕана тугу да ыйыталаспакка гувернанткаҕа буойарын истибэккэ, тугу да аһаабакка эргичиҥнии олордо. Эбиэт бүтэрин кытта Анна Михайловнаны дьыбааннаах хоско эккирэтэн тиийэн моонньугар ыйааста түстэ. «Саҥаһыам, чыычааҕым, туох буолла? Туох да буолбата доҕоччугум?» «Суох, чыычааҕым, күндүккэм, арахсыам суоҕа, эн тугу эрэ билэргин мин билэбин», Анна Михайловна илгистэн кэбистэ. «Дьэ, түөкүн кыыскын диэтэ кини. Николенькаттан сурук дуо, чахчы оннук буолуо, дии түстэ кини Анна Михайловна сирэйиттэн сэрэйэн. Таҥара туһугар туттун, маамаҥ уолуйарын бэйэҥ билэҕин. Туттунуом, туттунуом, чэ кэпсээ, кэпсээбэккин дуо, оччоҕо сибилигин баран этэбин. Анна Михайловна Наташаҕа суругу кылгастык кэпсээтэ уонна кимиэхэ да, кимиэхэ да этимэ диэтэ. Чиэһинэй үтүө тылбын биэрэбин диэтэ Наташа кириэстэнэ-кириэстэнэ. Кимиэхэ даҕаны этиэм суоҕа уонна сонно тута Соняҕа сүүрдэ. Николенька бааһырбыт сурук диэтэ көтөҕүллэн үөрэн-көтөн. Николас диэтэ Соня кубарыйан хаалла. Наташа убайа бааһырбыт сураҕыттан Соня итиччэ долгуйбутун көрөн ити биллэрии кутурҕаннаах өттүн дьэ өйдөөтө. Кини Соняҕа саба түстэ кууста уонна ытаата. Кыра, кыратык бааһырбыт уонна офицер буолбут, билигин доруобай бэйэтэ суруйар диэтэ ытыы-ытыы. Диэти эһиги дьахталлар бары ытанньаххыт диэтэ Петя сүр боччумнаахтык хаамыталыы сылдьан. Хата мин үөрэбин, кини биллибитигэр, кырдьык сүрдээхтик үөрэбин. Эһиги бары ыммаласкыт, тугу да өйдөөбөккүт. Наташа ытыырын быыһа мичээрдээтэ. Эн суругу аахтын дуо? Соня ыйытта. Аахпытым да барыта ааспыт уонна хайа үйэҕэ офицер буолбут үһү. Таҥара махтал, Соня кириэстэннэ. Хайа эйигин албыннаабыта буолаарай? Маамабытыгар барыах. Петя саҥата суох хоско хаамыталыы ыһырта. Мин Николушка эбитим буоллар ол французтар өссө элбэх өлөртүөм этэ, диэтэ. Кинилэр сидьиҥнэр, мин кинилэри өлөртөөн өрөһөлүөм этэ, диэн салгыы эттэ Петя. Алахсыйыма Петя акаарыгын даҕаны. Мин акаары буолбатахпын, солуута суохтан ытааччылар акаарылар, диэтэ Петя. Эн кинини өйдүүгүн дуо? Наташа тохтуу түһэн баран ыйытта. Соня мичик гынна. Николаһы өйдүүгүн дуо диигин дуу? Суох, Соня, эн кинини адьаһын-адьаһын өйдүүгүн дуо? диэн баран Наташа этиитин суолтатын улаатыннараары далбаатаамахтаан ылла. Мин эмиэ Николеньканы өйдүүбүн, өйдүүбүн. Оттон Бориһы өйдөөбөппүн, букатын өйдөөбөппүн. Хайдах? Бориһы өйдөөбөккүн дуо? Соня муодарҕаата. Өйдөөбөппүн буолбатах, кини хайдаҕын билэбин буолан баран Николеньканы өйдүүрүм курдук өйдөөбөппүн. Харахпын симнэхпинэ даҕаны кинини өйдүүбүн. Оттон бу Бориһы суох, хараҕым быһа симэр. Ити суох букатын. Ол Наташа, диэтэ Соня уонна эйиэхэ этэн да хата этиэххэ айылаахха этиллибити этиллибитэ диэбиттии сымнаҕастык уонна дьоһуннаахтык кини диэки көрөн кэбистэ. Мин эн убайгын таптаатым да, аны кини да, мин да хайдах да буолбуппут иһин кинини үйэм тухары таптыам. Наташа муодарҕаабыттыы соһуйбуттуу Соня диэки көрөн кэбистэ уонна саҥарбата. Кини Соня кырдьыгы эппитин, Соня этэр таптала кырдьык баар буоларын сэрэйэн билэр, ол эрээри Наташа туох да итинниги билэ илик. Кини ити баарын итэҕэй итэҕэйэр да өйдөөбөт. Эн киниэхэ суруйуоҥ дуо диэн ыйытар. Соня толкуйдаата. Николаска хайдах суруйар уонна суруйар наада дуо, суох дуо диэн боппуруос кинини бэркэ мунаахсытар. Билигин кини офицер уонна бааһырбыт герой буолбутун кэннэ киниэхэ бэйэм туспунан санатар уонна кини мин туспар эппиэттээҕин өйдөтөр үчүгэй буолуо дуо дии саныыр. Билбэтим ээ, кини суруйдаҕына суруйуом дии саныыбын диэтэ кытаран хаалан баран. Эн киниэхэ суруйартан сааппаккын дуо? Соня мичээрдээтэ. Суох. Оттон мин Бориска суруйуохпун саатабын, суруйуом суоҕа. Ол тоҕо саатаҕын? Ээ, билбэппин, толоос саатабын. Кини тоҕо саатарын хата Мин билэбин, диэтэ Петя Наташа мааҕын акаарыгын диэбититтэн өһүргэнэн. Кини ачыкылаах суон киһини таптыы сылдьыбытыттан саатар. Петя түөһэтэ саҥа граф буолбут Безухова ити курдук ааттыыр. Билигин ити ырыат ырыаһыты таптыыр, Наташаны ырыаҕа үөрэтэр итальяниһа этэр. Дьэ ол иһин саатар. Петя эн акаарыгын, диэтэ Наташа. Эйигиттэн ордук акаары үһүбүөн, эмээхсиэн, диэтэ тоҕус саастаах Петя кырдьаҕас бригадир курдук сүр дьоһуннаахтык. Эбиэт саҕана Анна Михайловна таайтара этиилэриттэн графиня сонуну истэргэ бэлэмнэннэ. Хоһугар киирэн кириэһилэҕэ олорон эрэн уолун холтууҥҥа сыһыарыллыбыт быыкаан мэтириэтин одуулаһар, хараҕын уута тахсан кэлэр. Анна Михайловна суругу туппутунан атаҕын төбөтүнэн хааман кэлэн графиня хоһун ааныгар тохтоото. Тохтоо эн кэнники киирээр диэтэ граф батыһан кэлбитигэр уонна киирээт ааны сабан кэбистэ. Граф кулгааҕын таҕайан күлүүс аһаҕаһынан иһиллии турда. Бастаан аадьуо кэпсэттилэр, онтон Анна Михайловна эрэ бэрт үгүстүк саҥарда, онтон графиня саҥа аллайда, онтон им-дьим буолла, онтон иккиэн үөрбүт саҥалара айманна, онтон антах тыаһа Онтон атах тыаһа иһилиннэ уонна Анна Михайловна ааны аһан биэрдэ. Анна Михайловна сибилигин уустук эппэрээссийэни оҥорон баран, ону сыаналатаары дьону киллэрэн эрэр луохтуур курдук дьүһүннэммит. Чэ, бэлэм, диэтэ кини графка уонна аҥар илиитигэр уола мэтириэттээх холтуунун аҥар илиитигэр суругу тутан хардарыта ууруу олорор графиня диэки ыйан даллас гынна. Графиня грабы көрөөт, илиитин уунна, кини тараҕай төбөтүн кууста, суругун уонна мэтириэтин уураары тараҕай төбөнү халбарыта аста. Вера, Наташа, Соня уонна Петя киирдилэр, ааҕыы буолла. Сурукка поход Николушка сылдьыбыт икки сэриитэ уонна кинини офицер оҥорбуттарын кылгастык суруллубут ийэлээх аҕам илиилэрин ууруубун былаҕастабыы гыналларыгар көрдөһөбүн Вераны, Наташаны, Петяны ууруубун диэбит. Ону таһынан кини Шеллинга мадам Шоска бокулуоннаабыт уонна ону таһынан күндү Сонябын уурааҥ, мин кинини таптыырым курдук таптыыбын, саныырым курдук саныыбын диэбит. Итини истээт Соня кытаран хаалла, хараҕын уута таҕыста уонна дьоннор көрө түспүттэрин тулуйбакка саалаҕа сүүрэн киирдэ. Эргичийбэхтээтэ, былааччыйата тилээрбитинэн, сирэйэ кытаран мичээрдээбитинэн муостаҕа олоро түстэ. Графиня ытыыр. «Тоҕо ытыыгын, маама?» диэтэ Вера суруйарыттан көрдөххө, киһи ытаабат, үөрүөх эбит дии. Ити бэрт сөпкө этии да граф, графиня уонна Наташа бары кини диэки сүөргүлүү көрөн кэбистилэр. Ити кими удьуордаабыт бэйэтэй дии санаата графиня. Николушка суругун сүүһүнэн төгүл аахтылар. Графиня суругу илиититтэн араарбат, истиэххэ айылаах өттө киниэхэ киирэн истэр. Гувернердар, нянялар, митинка, сорох билсэр дьоно Киирэллэр ол аайы графиня суругу субу-субу астынан ааҕар уонна Николушка саҥаттан саҥа үтүөлэрин суруктан булан иһэр. Тоҕо үчүгэйэй ити кини уола, били 20 сыллааҕыта иһигэр буллуунайбыт уола кинини көмүскээн атаах грабы кытта ииссэр уола бастаан баба диэн иннинэ Груша диэбит уола. Ол бэйэтэ билигин онно туора дойдуга туора дьон ортотугар эрдээх буойун соҕотоҕун көмөтө салалтата суох туох эрэ бэйэтин эр киһитин дьыалатын оҥоро сырыттаҕа. Аан дойду бүтүннүүтүн олоҕун сиэринэн оҕо барыта биһиэхэ биллибэккэ ситэрин графиня билиммэт. Мөлүйүөнтэн мөлүйүөн дьон сиппиттэрин хаһан да суоҕун курдук кини уола улам ситэн иһэрин графиня сүрдүк дьиибэргиир. 20 сыллааҕыта бу сүрэҕим таһыгар хамсыыр кырачааным хаһыытыаҕа, эмиийбин эмиэҕэ уонна тылланыа диэн итэҕэйбэтэҕин курдук билигин эмиэ ол кырачаана күүстээх, эр санаалаах киһи бу суруктан сыаналаатахха атын дьоҥҥо атыттар уолаттарыгар холобур киһи буолбутун итэҕэйбэт. Бу суруйдаҕа кэрэтин диир, суругу ааҕа-ааҕа дууһата үчүгэйин, бэйэтин туһунан тугу да суруйбат. Ханнык эрэ Денисов туһунан суруйар да барыларыттан бэйэтэ ордук эр санаалаах буолуо. Эрэйин-буруйун туһунан тугу да суруйбат, сүрэҕэ үчүгэйиэн, куруук итинник этэ, барыбытын ахтыбыт ээ, кими да умнубатах, мин куруук-куруук этэрим, быычыкаан эрдэҕиттэн этэрим. Николушкаҕа дьиэ дьонун бүтүннүүтүн аатыттан нэһилиэ нэдиэлэни быһа сурук суруйдулар графиня салалтатынан граф кыһамньытынан саҥа офицерга форм форма таҥаһыгар араас тэрилигэр мал-сал харчы мустулар. Анна Михайловна сатабыллаах мугутаан бэл суруйуутугар эмиэ армияҕа бэйэтигэр уонна уолугар туспа условияны ылбыт. Кини гвардияны хамаандалыыр улуу князь Константин Павловичка суругун ыытар эбит. Ростовтар санааларыгар омук сиригэр нуучча гвардията диэн бэрт чопчу аадырыс, онон сурук гвардияны командалар улуу князька тиийдэҕинэ Павлоградскай полкаҕа да тиийиэҕэ, кини чугас баар буолуохтаах. Онон суруктары уонна харчыны улуу князь курьерынан Бориска ыытарга быһаардылар. Оттон Борис ону Николушкаҕа тиэрдиэх тустаах суруктары граф, графиня, Петя, Вера, Наташа, Соня суруйдулар уонна граф форма таҥас эҥин атыылаһарга анаан 6 тыһыынчаны ыытта. Сэттис. Сэтинньи 12 күнүгэр Кутузов Ольмуц таһыгар лааҕырынан турар бойобуой армията сарсын икки ыраахтааҕы, нуучча ыраахтааҕыт уонна австрийскай ыраахтааҕы көрөрүгэр бэлэмнэннэ. Россияттан субу кэлбит гвардия Ольмуцтан 10 чаас сарсыарда көрүүгэ Ольмуцтан хонууга тиийэн кэллэ. Ольмуцтан 15 биэрэстэ сиргэ хоммута уонна сарсыныгар 10 чаас сарсыарда көрүүгэ Ольмуцтан хонууга тиийэн кэллэ. Николай Ростов Измайловскай полк Ольмуцка 15 биэрэстэ тиийбэккэ хоно сытар. Мин манна эйиэхэ кэлбит суругу уонна харчыны биэрээри күүтэбин диэн Борис суругун ылла. Походтан кэлбит сэриилэр Ольмуц аттыгар тохтообуттарыгар араас маллаах атыыһыттар уонна эҥин эгэлгэни ымсыырдар австрийскай ысыыттар лааҕыры толору мунньустаннар Ростовка харчы бэрт наада этэ. Павлоградецтар аһыыллар-сииллэр, походка ылбыт наҕараадаларын бэлиэтииллэр уонна Каролина Венгерка Ольмуска дьахтар үлэһиттэрдээх трактор трактир аһан онно тиэстэллэр. Ростов соторутааҕыта корнет буолбутун бэлиэтээбитэ, Денисов атын бедуины атыыласпыта, онон табаарыстарыгар уонна атыыһыттарга эргиччи иэһирбитэ. Борис суругун ылаат, Ростов табаарыстарын кытта Альмутска барда, онно эбиэттээтэ, биир бытыылка арыгыны истэ уонна оҕо эрдэҕиттэн табаарыһын көрдүү соҕотоҕун гвардейскай лааҕырга барда. Ростов өссө да офицердыы таҥна илик кини саллаат Кириэстээх эргэ юнкерскай кууркалаах, эргэрбит тирии киллэһиктээх ыстааннаах уонна офицерскай саабылалаах, ааһан иһэн казактан атыыласпыт донской аттаах, имиллибит гусарскай бэргэһэтин ньылаччы иҥнэри кэппит Измайловскай полк лааҕырыгар чугаһаан иһэн Бориһы уонна кини табаарыстара гвардеецтары кыргыһыыга сылдьыбыт гусарскай дьүһүммүнэн-бодобунан да, да дьэ соһутуом дии санаата. Гвардия походка бүтүннүүтүгэр ырааһын уонна дьиссипилиинэтин өҥүнэн дьаарбайа курдук сырытта, кылгастык айанныыллар, тээбириннэрэ барыта акка тиэйиллэр, офицердары кэллэхтэрин аайы австрийскай начальство бэркэ эбиэттэтэр, полкалар куораттарга музыканан киирэллэр, музыканан тахсаллар, поход былаһын тухары улуу князь бирикээһинэн бары тэҥҥэ үктээн хаамаллар, гвардеецтар онон ордук киэмсийэллэрэ, Оттон офицердар бэйэлэрин миэстэлэригэр сатыы хаамаллара. Борис походу бүтүннүү Берги кытта бииргэ турбута уонна айаннаан испитэ. Киһитэ хайы-үйэ рота командира буолбута. Берг поход саҕана ротаны ылаат толоругаһынан, тупсаҕайынан начальствоҕа сөбүлэттэ уонна үбүн-аһын дьыалатын бэрт барыстаахтык быһаарда. Борис поход саҕана туһалаах буолуох үгүс дьону кытта билистэ, Пьертан аҕалбыт суругунан сылтаан князь Андрей Болконскайы кытта билистэ уонна кинини сирэйдэнэн кылаабынай командующай штабыгар миэстэ ыларга суоттанар. Берг уонна Борис таҥастара бэрт ыраас күнүскү походтарыттан сынньанан баран ыраас квартираҕа төгүрүк остуолга саахыматтыы олороллор. Берг хамсатын буруолаппытынан хыпчыйан олорор. Борис тупсаҕай бэйэлээх маҥан синньигэс тарбахтарынан шашкалары туруора өйөннөртүүр, биэр хаамарын күүтэр уонна сибилигин тугу оҥорорун эрэ саныыр үгэһинэн оонньуурун туһунан эрэ саныыр быһыылаах. Чэрэ итинтэн хайдах тахсаҕын диир. Кыһаны хатыахпыт диир Берг уонна пешканы ылан иһэн тохтуур. Ити кэмҥэ аан аһылынна. Оо, дьэ буллум ээ, Ростов хаһыытаата. Берг, эмиэ манна эбит. Көр эрэ били оҕолор баран утуйуҥ диэт дэтээччилэр диэтэ били ньээҥкэлэрэ этэрин Бористыы Бористыын күлэллэрин өйдөөн кэлэн «Оо, уларыйбыккын даҕаны» диэтэ Борис туран иһэн ол эрээри охтон эрэр шахматтары хабан ылан оннуларыгар туруорарын умнубата уонна доҕорун куоһаары гыммыта Николай халбарыйан биэрдэ. Эдэр дьон иэйиилэрин аҕа дьон үксүгэр албыннык көрдөрөллөрүн үтүктүбэккэ атыннык көрдөрө сатыыр үгэстэринэн Николай доҕорун көрсөрүгэр туох эрэ туспаны оҥоруон баҕарда, атыттар курдук уураспакка хайдах эрэ Кымаахтыан дуу, анньыан дуу баҕарда. Бориһы буолан аайы доҕордуу кууста уонна Ростову үс төгүл уураата. Көрсүбэтэхтэрэ сыл аҥара буола сыста. Эдэр олохторун бастакы хардыыларын оҥорон эрэр дьон улаханнык уларыйбыттарын, бодоруспут дьоннорун быһыыта кинилэргэ таайбытын көрдүлэр. Арахсыахтарыттан иккиэн уларыйбыттар уонна иккиэн ону кэпсии охсуохтарын баҕардылар. Оо, чэнчистэр оҕолор, ып-ырааскы дьаарбайа сылдьыбыт курдуккут, биһиги армейщина эрэйдээхтэр курдуга суоххут, диир Ростов кирдээх ыстаанын ыйа-ыйа саҥата хойдубут армейскайдыы туттар-хаптар буолбут. Ростов улаханнык саҥарбытыгар дьиэлээх немка ааны аһан киирдэ. Ити Бэрт дьахтар дуу, Ростов хараҕынан имнэнэн кэбистэ. Тоҕо хаһытыыгын куттаныахтара диэтэ Борис. Мин эйигин бүгүн кэлиэ диэбэтэҕим ээ, эбэн эттэ кини. Суругу бэҕэһээ эрэ ылбытым уонна Кутузов адъютанынан Болконскайынан ыыппытым. Итиччэ түргэнник тиэрдиэ диэбэтэҕим. Чэ, хайдах сылдьаҕын, хайы үйэҕэ сэриилэстиҥ дуу? Ростов хардарбакка эрэ мундирын быатыгар ыйаммыт Георгиевскай кириэһин Кириэһинэн илгиһиннэ уонна бааммыт илиитин ыйан баран Берг диэки көрөн кэбистэ. Көрөрүҥ курдук диэтэ. Дьэ кырдьык диэтэ Борис мичээрдээтэ. Оттон биһиги бэркэ походтаатыбыт. Цезаревич куруук биһиги полкабытын кытта айаннаатаҕа, онон биһиэхэ бары табыгастаах олох барыс барыта баара. Польшаҕа прием эбит, баал бөҕө буолла, сатаан да кэпсээбэппин. Цезаревич даҕаны биһиги офицердарбытын үчүгэйдик тутта. Уонна доҕордуулар иккиэн биирдэ биирдэрэ гусаардар хайдах арыгылаабыттарын бойобуой олохторун, биирдэрэ үрдүк сололоохтор командалыыллара төһөлөөх үчүгэйин уонна барыстааҕын уонна да атыны кэпсээтилэр. Оо, гвардия диэтэ Ростов, чэ хата арыгыта ыллар эрэ. Борис түрдэччи тутунна. Чэ, хайаан да иһиэххин баҕардаххына иһиэх уонна кроватыгар тиийэн ыраас сыттыгын анныттан көһүлүөгү ылан арыгы ыллара ыытта. Дьэ, харчыгын уонна суруккун туттарыым диэн салгыы эттэ кини. Ростов суругун ылан харчытын дьыбааҥҥа быраҕан баран икки тоҥолоҕунан остуолба өйөнөн олорон аахта, кыратык ааҕан иһэн Берг диэки кырыылаахтык көрдө. Анарааҥҥыта утары көрбүтүгэр сирэйин суругунан хаххаланна. Дэлэччи соҕус хаччыны ыыппыттар диэтэ Берг ыарахан көһүлүөк дьыбаа дьыбааны хомуру баттаан сытарын көрөн, оттон граф биһиги хамнаспытынан эрэ сылдьабыт, мин бэйэм туспунан эттэхпинэ. Иһит эрэ Берг, доҕоччуок, диэтэ Ростов. Эн дьиэҕиттэн сурук ыллаххына уонна бэйэҥ киһигин көрсөн барытын ыйытаары гынар буоллаххына, онно онно баар буоларбын мэһэйдээмээри баран хаалыам этэ. Иһит эрэ баһаалыста киэр бар, ханна эмэ, ханна эмэ, үөдэҥҥэ диэн хаһытаата уонна куруубайдаабытын сымнатаары киһитин санныттан кууһан ылан, сирэйин сымнаҕастык одуулаан туран эбэн эттэ: «Чэ, доҕоччуок, өһүргэнимэ, чугас киһим быһыытынан ити ис сүрэхпиттэн этэбин». «Ээ, граф, туох буолуой мин бэркэ өйдүүбүн» диэтэ Берг туран иһэн бүтэҥи куолаһынан. «Эн дьиэлээхтэргэ бар, ыҥырбыттара» диэтэ Борис. Берг ып-ыраас сүртүүгүн кэттэ, сиэркилэҕэ тиийэн ыраахтааҕыны үтүктэн сүлэри суларын көбүттэ уонна Ростов кини сүртүүгүн бэлиэтии көрбүтүн астынан минньигэстик мичээрдээбитинэн хостон тахсан барда. «Оо, дьэ сүөһү бөҕөбүн ээ» диэтэ Ростов суругун ааҕа-ааҕа. «Тоҕо? Оо, сибиинньэ да эбиппин суруйбаккабын олус куттаабыппын, оо, сибиинньэ да эбиппин» диэтэ уонна кытаран хаалла. «Чэ, Гаврил, Гавриланы арыгыта ыыт, Хата тэп гыннарыах диэтэ кини. Кырдьаҕас графиня Анна Михайловна сүбэтинэн билсэр дьонунан сирэйдэнэн князь Багратионҥа билсиһиннэрэр суругун Николайга ыыппыт суругар укпут уонна маны туһан диэбит. Пахай, бу миэхэ наадата суох диэтэ Ростов суругу остуол анныгар быраҕар. Ити тоҕо бырахтыҥ, Борис ыйытар. Туох эрэ билсиһиннэрии суруга, онуоха мин наадыйбаппын. Хайдах наадыйбаккын диэтэ Борис суругу сиртэн ылан ааҕааҕа. Бу эйиэхэ сүрдээх наадалаах сурук дии. Миэхэ туох даҕаны наадата суох, мин кимиэхэ да адьуутаан буолуом суоҕа. Ол тоҕо? Борис ыйытар. Лакей дуоһунаһа. Оҕоҥ хаала илигин көрдөрөҕүн, диэтэ Борис. Оттон эн уруккун курдук дипломаҥҥын чэ, ити хааллын, хата хайдах сылдьаҕын диэтэ Ростов. Чэ, бу көрөрүҥ курдук баччааҥҥа диэри этэҥҥэ, ол эрээри кистээбэккэ эттэххэ фроҥҥа хаалбакка кимиэхэ эмэ адьутаан буолуохпун олус баҕарабын. Ол тоҕо? Байыаннай сулууспаҕа киирдиҥ да хайа сатанарынан үрдүүргэ дьулуһуохха наада. Оннук эбит ээ, диэтэ Ростов бадаҕа туох эрэ атыны санаан. Кини доҕорун сирэйин одууласта туох эрэ боппуруоһу быһаара сатаата быһыылаах Гаврила оҕонньор арыгы аҕалла. «Альфонс Карлыһы ыҥыртарыахха дуу?» диэтэ Борис. «Эйигин кытта кини иһиэҕэ, оттон мин испэппин». «Ыҥыртар, ыҥыртар!» «Дьэ, немец бөҕө дуу?» диэтэ Ростов кэлэйбиттии мичээрдээн. «Кини бэрт үчүгэй, чиэһинэй, Ис киирбэх киһи диэтэ Борис. Борис хараҕын одуулаһан баран Ростов үөһэ тыынна, Берг төннөн киирдэ арыгы тула олорор үс офицер кэпсэтиилэрэ аргыый күөдьүйдэ. Гвардеецтэр Ростовка походтарын туһунан Россияҕа Польшаҕа кыраныысса таһыгар кинилэри хайдах чиэстээбиттэрин кэпсээтилэр. Кинилэр командирдара улуу князь хайдах саҥарарын, туттарын кэпсээтилэр. Кини үтүө санаалааҕын уонна кыыһырымтыатын туһунан көрдөөх кэпсээннэри эттилэр. Биэр куолутунан бэйэтин таарыйбат кэпсэтиигэ саҥарбат, оттон улуу князь кыыһырымтыатын туһунан көр кэпсэммитигэр дьэ өрүкүйдэ. Кини Галицияҕа улуу князь полкалара эргийэ көтүтэ сылдьан сыыһа хамсаабыттарыгар кыыһырбыт кэмигэр кэпсэппиттээхпин диэн бэрт үөрүүнэн аҕынна. Улуу князь ыга кыыһыран киниэхэ көтүтэн кэлбит уонна хаһыытаабыт ити арнауттар Цезаревич кыыһырдар эрэ ити таптыыр тыла уонна рота командирын ыҥыттарда кырдьык этэбин граф мин кырдьыктаах буоламмын букатын куттамматым иһит эрэ граф мин киһиргээбэккэ эттэххэ бэл бирикээс Кэпсиирин барытын нойосуус билэбин. Оттон устааба эмиэ халлааннааҕы аҕабыт биһиэнэ диэн малыыппа курдук билэбин. Онон граф мин ротабар булкуур тахсыбат, онон мин суобаһым ыраас, мин киниэхэ тиийдим. Биэр туран чиэс биэрэн хайдах тиийбитин көрдөрдө. Дьэ, кырдьык да олус кытыктаабыт уонна дьоһумсуйбут сирэй көһүннэ. Дьэ, кини миигин түүбүн үргээн ахан биэрдэ. Арнауттар да, чуортар да, Сибииргэ ыытыам да диэмэхтээтэ диир Берг дьоһуннаахтык мичээрдэ. Оттон мин кырдьыктаахпын билэбин, онон саҥата суох турабын, оннук буолбат дуо, граф? Бу туоххунуй, тыла суоххун дуо диэн хаһыытыыр. Мин саҥарбаппын. Эн туох дии саныыгын, граф? Сарсыныгар бирикээскэ даҕаны суох, куттаммат диэн итинник буолар. Оннук буолар, граф, диэтэ Берг хамсатын буруотун үрэн биһилэх курдук төгүрүҥнэтэ-төгүрүҥнэтэ. «Даа, үчүгэй эбит» диэтэ Ростов мичээрдээн. Итикки ардыгар Ростов биэрги күлүү гынаары гыммытын көрөн Борис кэпсэтиини саталлаахтык уларытта. Кини Ростову ханна уонна хайдах бааһырбыккын кэпсээ диэтэ. Ростов итини сөбүлээтэ уонна улам үлүһүйэн кэпсээн барда. Кини кыргыһыыга сылдьыбыт дьоннор төһө эмэ тупсаран, атын дьон кэпсээннэрин эмиэ холбоон, тугу баҕаралларынан төһө кыай ыйыахтарынан сүрдээн, кэптээн, дьиҥ буолбуттан букатын атыннык кэпсиир үгэстэринэн Шенграбенскай кыргыһыы туһунан кэпсээтэ. Ростов кырдьыксыт эдэр киһи. Кини туох да иһин соруйан сымыйалыа суох этэ. Кини барытын туох баарынан кэпсиир санаанан саҕалаата да, улам таттаран мүччүрүйбэккэ омуннаан барбытын бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Кини ити истээччилэргэ Кырдьыгы кэпсээбитэ буоллар, атаака туһунан бэрт үгүс кэпсээни истибит уонна атаака хайдах буоларын туһунан чопчу өйдөбүллэнэн хаалбыт дьон кинини итэҕэйиэ суох этилэр, эбэтэр өссө куһаҕана кавалерийскай атаака туһунан кэпсээччилэр барылара түбэһэллэригэр кини түбэспэтэх буоллаҕына, онно Ростов бэйэтэ буруйдаах дии саныах этилэр. Бары сиэллэрин Барбыппыт, мин аппыттан охтон илиибин булгуруттум уонна французтартан туох баарбынан тыа диэки тэбинним диэн олус судургутук кэпсиир кыаҕа суох. Ону таһынан туох буолбутун буолбутунан кэпсииргэ, атыны кэпсээмээри киһи туттуна сатыыра эмиэ эрэйдээх. Кырдьыгы кэпсиир олус кытаанах. Ол иһин эдэр дьоҥҥо онуоха дьоҕур бэрт сэдэх буолар. Дьоно кини тугу да өйдөөбөккө уокка умайбытын, өстөөх кэккэтигэр буурҕа курдук булгу сөрөөн киирбитин, тоҕо кэрдэн киирбитин, уҥа-хаҥас кэрдибитин, саабылата эти хадьарыйбытын уонна бэйэтэ күүһэ истэн охтон түспүтүн эҥин кэпсиэ диэн күүтэ олорбуттара, киһилэрэ итини барытын кэпсээтэ. Ортолуу кэпсээн иһэн атаака саҕана киһи дьиибэтийэрин, иирбит курдук буолан хааларын эн өйдүөҥ да суоҕа диэн эрдэҕинэ хоско князь Андрей Болконскай киирдэ. Борис кинини күүппүт этэ. Князь Андрей эдэр дьону араҥаччылыыра, көмөлөһөрүн көмөлөһөрүн таптыыра Бориһы сөбүлээбитэ уонна кини баҕатын толоруон баҕарбыта. Кутузов Цезаревичка ыыппыт кумааҕытын тиэрдэн баран соҕотох буолаарай диэн Бориска таарыйбыт, хоско киирэн байыаннай сырыыларын кэпсии олорор гусары көрөн, гусардары князь Андрей төрүт сөбүлээбэт. Бориска эйэҕэстик мичээрдээтэ, Ростов диэки сирэйин мырдыччы туттан хараҕын быһыччы Көрдө, аатыгар эрэ төҥкөх гынна уонна сылайбыттыы нэһиилэ дьыбааҥҥа олорон кэбистэ. Куһаҕан кэмҥэ түбэстим диэн кэмсинэ санаата Ростов итини өйдөөн кытаран хаалла. Ол эрээри туох буолуой ити туора киһи. Оттон Борис тииһи көрбүтэ киһитэ гусар баарыттан эмиэ кыбыстыбыт курдук буолбут. Князь Андрей холурдук электиирдии туттубутун үрдүнэн Ростов армейскай киһи быһыытынан ити штабной, штабнай адъютантиктары бу киирбит киһи эмиэ онто онтон быһыылаах туохха да холуйбат эрээри кыбыһынна кытарда уонна ах барда Борис штабка туох сонун баарый диэн уонна кистээбэккэ эттэххэ туох былааннаах үһүбүт диэн ыйытта бука иннилэрин диэки бараллара буолуо диэтэ Болконскай быһыыта туора дьон баалларына ити итинтэн ордугу этимээри Биир түбэлтэни түбэлтэнэн туһанан армейскай рота командирын нуормаларын икки төгүл улаатыннарыах сурахтаахтара, ону билигин биэриэхтэрэ дуо диэн сүрдээхтик ытыктыырдыы туттан ыйытта. Онуоха князь Андрей кинини сүүнэ государственнай дьаһал туһунан этэр кыаҕым суох диэн мичээрдээн кэбиспитигэр Берг үөрэн күллэ. «Эн дьыалаҥ туһунан» диэтэ князь Андрей Бориска. Кэнники кэпсэтиэхпит уонна Ростов диэки көрөн кэбистэ. Эн миэхэ көрүү кэнниттэн кэлээр туох кыалларынан оҥоруохпут. Уонна хоһу эргиччи көрдө, онтон Ростов оҕо курдук кыбыстыбытыттан киҥэ холлубутун аахсыбакка киниэхэ эттэ: «Эн Шенграбенскай дьыала туһунан кэпсээн эрэргэ дылы этиҥ дуу, онно эн баар этиҥ дуо?» «Баар этим» диэтэ Ростов кыыһыран адьутаан өһүргэти адьутааны өһүргэтиэн баҕарбыттыы. Болконскай гусар туругун өйдөөн күлэ санаата, аанньа ахтыбат соҕустук мичээрдээтэ: «Даа, ити дьыала туһунан кэпсээннэр билигин элбэхтэр. Да, кэпсээннэр диэтэ улахан баҕайытык Ростов уонна кырыгырбыт харахтарынан Бориһы уонна Полконскайы хардарыта көрбөхтөөн кэбистэ. Да, кэпсээннэр элбэхтэр, ол эрээри биһиги кэпсээммит тугу да оҥорбокко эрэ наҕараада ылар штаб көкөттөрүн кэпсээннэрэ буолбатах. Биһиги өстөөх уотугар сылдьыбыт дьон кэпсээммит ыйааһыннаах кэпсээн. Эн санааҕар ол көкөттөргө мин киирэр буоллаҕым дии диэтэ князь Андрей холкутук уонна ордук минньигэстик мичээрдээтэ. Ростов дууһатыгар кыйаханыы уонна ону кытта ити киһи холкутун ытыктааһын дьиибэ иэйиитэ бииргэ холбостулар. «Мин эйигин эппэппин» диэтэ кини. «Мин эйигин билбэппин уонна кырдьыгы билиэхпин да баҕарбаппын. Мин үрдүттэн штаб дьонун туһунан этэбин. Оттон мин маннык этэбин, холку күүстээх куолаһынан князь Андрей саба саҥарда. Эн миигин өһүргэтиэххин баҕараҕын, бэйэҕин ситэ ытыктаабат буоллаххына, ону оҥорор бэрт судургу диэн мин сөбүлэһэргэ бэлэммин. Ол эрээри итиниэхэ билигин олус тоҕооһо суох миэстэ уонна кэм буоларын сөбүлэһэр инигин. Бу күннэргэ биһиги бары ордук суолталаах улахан дуэльга киирээри сылдьабыт уонна эйигин уруккуттан доҕорум диир Друбецкой мин дьүһүммүн, эн сөбүлээбэтэххэр букатын буруйа суох. Ол эрээри диэтэ кини туран иһэн мин ааппын уонна миигин хантан булары эн билэҕин ол эрээри мин кыратык даҕаны өһүргэтиспитинэн аахпаппын уонна аҕа киһи быһыытынан сүбэлиибин бу дьыала таах хааллын онон Друбецкой пятницаҕа көрүү кэнниттэн күүтэбин Көрсүөххэ диэри, диэн түмүктээтэ уонна иккиэннэригэр тоҥхох гынаат тахсан барда. Кини тахсыбытын эрэ кэннэ Ростов тугу хардарыы хаалбытын өйдөөтө, ону эппэтэҕиттэн өссө ордук кыайда. Ростов атын аҕалтара охсон Бориһы кытта тоҥуйдук бырастыылаһаат дьиэтигэр барда. Сарсын главнай квартираҕа баран ити киэбирбит адьютаны дуэльга ыҥырыахха дуу, эбэтэр кырдьык даҕаны таах хаалларан кэбиһиэххэ дуу диэн санаа Суолу быһа кинини эрэйдээтэ. Арыт ити кыра, мөлтөх уонна улахамсык киһичээн мин бэстилиэппиттэн хайдах куттанарын көрбүт киһи диэн бэркэ кыһыйа саныыр, ол икки ардыгар билэр дьонуттан барыларыттан арай ити абааһы көрөр адьютанын кытта доҕордоһуон ордук баҕара саныырын бэйэтэ муодарҕыыр. Ахсыс Борис уонна Ростов көрсүбүттэрин сарсыныгар австрийскай сэриилэри уонна Россияттан кэлбит саҥа сэриилэри итиэннэ Кутузовы кытта походка сылдьан кэлбит сэриилэри көрүү буолла. Икки ыраахтааҕы нууччата Цезаревичтыын Австрия императора Эрск Цоктыын 80 тыһыынча союзнай армияны көрүү оҥордулар 80 тыһыынча. Килбэччи ыраастаммыт, хомуммут сэриилэр кириэппэс иннинээҕи хонууга сарсыарда эрдэттэн стройдаан хамсанан бардылар, тыһыынчанан атахтар уонна ыстыыктар знамялары тэлээрдибитинэн хаамаллар, офицердар хамандыырдарынан командаларынан тохтууллар, атын мундирдаах эмиэ итинник атын пехота маассаларын тумнан киирэн ардайдаах тураллар. Ол икки ардыгар аны хара, кугас аттардаах, күөх, кыһыл мутукча күөҕэ мундирдаах, киэргэммит музыканнардаах кэрэ кавалерия табыгыраан, кылырдаан кэлэр, арыт лафеттарга тиэйиллибит кылбаччы ыраастаммыт пушкалардаах артиллерия лаһырҕаан уматар тээбириннэрин сыта аҥкылыйбытан субуллан кэлэн, пехота уонна кавалерия икки ардыларыгар анаммыт миэстэлэригэр тохтууллар. Генераллар толору параднай формаларын кэппиттэр, суоннуун синньигэстиин бииллэрин быһа курдаммыттар, шарфтаах кытархай үрдүк саҕалара моонньуларын өйүү туппут, орденнарын барытын иилиммиттэр, офицердар бэккэ умунуохтаммыттар, киэргэммиттэр, кинилэр эрэ буолбат, хас саллаат сууммут, хоруммут, хомуммут, сэргэх сирэйдэммит бары тэрилин кылапаччыгар диэри ыраастаабыт, хас аты түүтэ атылаас курдук килбэҥниэр диэри сууйбуттар, сиэлин сиигитэн ньалҕаарыччы таараабыттар, бука бары оонньуута суох улахан үөрүүлээх көрүү буоларын таайбыттар. Хас генерал уонна саллаат бу муора дьоҥҥо кумах кыырпаан курдук санаммыт, ону тэҥинэн бу сүүнэ биир кэлим күүс быстыспат сорҕото буолан сүүнэ суолталаммыт курдук туттубут. Сарсыарда эрдэттэн сүпсүөр бөҕө буолан баран 10 чааска барыта силигин ситтэ. Киэҥ нэлэмэн хонууга кэккэлэһэн турдулар, армия бүтүннүү үс субурҕа буолла, бастакынан кавалерия, онтон артиллерия, кэнники пехота. Хас кэккэ сэриилэр икки ардылара уулусса курдук. Ити армия үс чааһа адьаһын тус успалара бэлиэ. Бойобуой Кутузовскай армия онно бастакы эрээккэ икки кырыытыгар Павлоградецтар тураллар, Россияттан кэлбит армейскай уонна гвардейскай полкалар уонна австрийскай сэриилэр. Ол эрээри бары биир кэккэҕэ биир салалталаах уонна биир бэрээдэктээх тураллар. «Иһэллэр, иһэллэр» диэн долгуйбут сибигинэһии сэбирдэҕи хамсатар тыал курдук сипсилиннэ. Куттаммыт саҥалар иһилиннилэр, сэриилэри барытын тиһэх бэлэмнэнии дьиксиниилээх долгуна саба көттө. Ольмуц диэкиттэн иһэр бөлөх көһүннэ, сити кэмҥэ тыала суох этэ да, армияҕа кыра тыал сиккиэрэн кэлэн үҥүүлэргэ бааллыбыт сүүмэхтэри хамсатта, тэнийбит знамялары уктарыгар тэлимнэттэ, чугаһаан иһэр императордары армия бэйэтэ хамсаан үөрэ көрсүбүккэ дылы буолла. «Смирно!» диэн биир саҥа иһилиннэ, онтон халлаан сырдыыта, бөтүүктэр хаһыытаһалларын курдук ити саҥа илин-кэлин тарҕанна уонна имньим буолан хаалла. Им-нимҥэ арай аттар туйахтарын тыаһыыр. Ити императордар арыалдьыттара эбиттэр, государдар уһукка кэллилэр, онуоха бастакы кавалерийскай полк турбаһыттара генерал-маршал оонньоон доргуттулар. Турбаһыттар буолбакка, армия бэйэтэ государь чугаһаабытыгар үөрэн доргуйарга дылы буолла. Ити дорҕоон ортотугар Александр император эдэр эйэҕэс саҥата чопчу-бааччы иһилиннэ. Кини эҕэрдэлээтэ, Онуоха бастакы полк «Ура!» диэн киһини дөйүтүөхтүк уһуннук уонна үөрүүлээхтик хаһыытаата. Онтон бэйэлэрэ элбэхтэрэ, күүстэрэ-уохтара сүрүттэн дьон бэйэлэрэ дьулайдылар. Ростов Кутузовскай армия бастакы кэккэтигэр турара уонна государь бастаан кэллэ. Ростов армия бары дьонун курдук бэйэни умнуу, бу модун күүһүнэн киэн туттуу уонна бу үөрүүнү аҕалбыт киһиэхэ курдаттыы таттаран дириҥ бэринии иэйиитинэн туолла. Ити киһи биир тылы эттэҕинэ бу балысхан армия бүтүннүү кини бу армия кыырпаҕа уокка да ууга да түһэргэ буруйга да өлүүгэ да эбэтэр улуу геройствоҕа да барарга бэлэм бэлэмин өйдөөтө. Онон ити тыл чугаһаабытыгар ис-иһиттэн долгуйда: «Ура! Ура! Ура!» Бары өттүттэн доргуйар полкалар утум-ситим госудаары генерал-маршынан көрсөллөр, онтон «Ура!» генерал-марш эмиэ «Ура! Ура!» күүһүрэн холбоһон биир кэлим киһини төйүтэр ньиргиэр буолан барда. Государь тиийэн кэлиэр диэри хос хас полк им-дьим хамсаабакка өлүк курдук турар. Государь кинилэргэ кэлэн тэҥнэстэр эрэ полк тиллэн ньиргийэ түһэр. Государь ааспыт линияларын ньиргиэригэр холбоһор. Ити ынырык киһини төйүтэр ньиргиэргэ түөрт муннуктаан хамсаабакка сымара таас курдук турар сэриилэр маассаларын икки ардыларынан арыалдьыттар сүүһүнэн дьонноро холкутук уонна биир тэҥҥэ сиэллэрэллэр. Кинилэр иннилэригэр икки киһи, икки ыраахтааҕылар иһэллэр. Бу баһаам дьон туттунар имэҥнээх болҕомтолоро бүтүннүү кинилэргэ эрэ туһаайыллар. Конно гвардейскай мундирдаах, үс муннуктаах сэлээппэлээх кырасыабай эдэр Александр император кини кэрэ сэбэрэтэ наҕыл, чуор саҥата дьон болҕомтотун бүтүннүү тардар. Ростов турбаһыттартан чугас соҕус туран сытыы хараҕынан госудаары быдан сиртэн биллэ уонна чугаһыырын көрөн турда. Оттон государь сүүрбэччэ хаамыыга кэлбитигэр Николай кини кэрэ, эдэр уонна үөрбүт-көппүт сэбэрэтин бэркэ сиһилии көрдө уонна хаһан да өрүкүйбэтэҕин өрүкүйдэ, сылаанньыйа үөрдэ. Государь бэйэтэ бүтүннүү хас хамсааһына барыта киниэхэ олус кэрэҕэ дылы буолла. Государь Павлоградскай полк таһынан тохтоот, австрийскай императорга французтуу тугу эрэ эттэ уонна мичээрдээтэ. Ити мичээри көрөөт Ростов бэйэтэ эмиэ мичээрдээтэ уонна госудаарын сүр күүскэ таптаан кэллэ. Государыгар ити тапталын тугунан эмэнэн биллэриэн баҕарда, ол хайдах да кыаллыбатыттан ытыахча буолла. Государь полк командирын ыҥыран ылан хас да тыл эттэ. Айыы таҥарам, государь миэхэ тугу эмэ эттэр, мин хайдах эрэ буолар этим дии санаата Ростов. Дьолбуттан өлүөм этэ. Государь офицердарга эттэ. Барыгытыгар тойоттоор, Ростовка хас тыл халлаантан иһиллэргэ дылы буолла. Ис дууһабыттан махтанабын. Хайдах курдук дьоллоох буолуох этэй Ростов сибилигин ыраахтааҕытын туһугар өлөрө буоллар. Эһиги Георгиевскай знамялары ыллыгыт уонна онуоха сөптөөх буолуоххут. Өллөрбүн, кини туһугар өллөрбүн дии санаата Ростов. Государь өссө тугу эрэ эппитин Ростов истибэккэ хаалла, саллааттар тыынарын тыыннарын муҥунан «Урра!» хаһыытаатылар. Ростов эмиэ ыҥыырыгар төҥкөс гынан госудаарыттан үөрбүтүн таһаараары бэйэтин харыстаабакка туох баарынан хаһыытаата. Государь Гусардар тастарыгар хас да сөкүүндэҕэ саараабыт курдук тохтоото. Государь ама хайдах саарыаҕай дии санаата Ростов, онтон государь тугу гынара барыта кэрэтэ бэрт буолан кини ити саарааһына Ростовка эмиэ сүр улууга уонна кэрэҕэ дылы буолла. Государь саараабыта чыпчылыах иннинэ ааста, оччотооҕу дьон этэр кэтэр синньигэс уһуктаах саппыкытын государь лэппиэһиннээх тураҕас биэтин быттыгын таарыйда, государь үрүҥ бэрчээккэлээх илиитинэн тэһиини тарта уонна кини кэнниттэн адьутааннара муора курдук долгуһа турдулар. Кини ырааттар ыраатан атын полкаларга тохтотолоон баран истэ тиһэҕэр Ростов императордары арыаллыыр дьон үрдүнэн кини сэлээппэтин нуоҕайа туртаҥныырын эрэ көрдө. Арыаллааһын тойотторун ортолоругар Волконскай атын үрдүгэр аа-дьуо көҥүл босхолорун иһэрин Ростов көрдө. Ростов кинини кытта бэҕэһээ иирсибитин өйдөөн дуэльга ыҥырарын ыҥырбатын туһунан санаата. Ыҥырар аны сатаммата чахчы дии санаата Ростов. Маннык мүнүүтэҕэ ити туһунан саныыр этэр ама табыллыа дуо? Маннык таптал, өрүкүйүү, бэринии кэмигэр биһиги этиһиибит, өһүргэһиибит диэн эмиэ улахан буоллаҕай. Мин билигин барыгытын таптыыбын, бырастыы гынабын дии санаата Ростов. Государь полкалары барыларын кэриэтэ кэрийбитин кэннэ сэриилэр кини таһынан церемониальнай маршынан баралларыгар Ростов били Денисовтыын атыыласпыт Бедунинынан ротатын кэнниттэн соҕотоҕун государство адьас көстөн государга адьас көстөн кини иннинэн ааста. Чулуу миинээччи Ростов государга тиийиэн иннинэ Бедунныын икки төгүл шпоратынан тиҥилэхтээн кыылын туруоран бөтөрөҥ сиэриигэ киллэрдэ. Бедуин Бедуни государь көрөрүн эмиэ билэн күүгэннээх муннун түөһүгэр умсары туттан кутуруга хоройон салгыҥҥа көтөн эрэр курдук атаҕа сири таарыйа таарыйбат ааста. Ростов бэйэтэ атаҕын кэннин диэки такытан иһин экчиччи туттан түрдэһиннэр да сылаанньыйбыт сирэйдэнэн атыгар сыстан хаалбыт курдук буолан государь аттынан Денисов этэригэр дылы абааһылыы элэҥнэтэн ааста. «Павлоградистар маладьыастар!» диэтэ государь. «Айыым таҥарам, сибилигин уокка түс!» диэтэр төһө эрэ дьоллонор этим дии саныыр Ростов. Көрүү бүппүтүн кэннэ саҥа кэлбит уонна Кутузовскай офицердар мунньуста-мунньуста наҕараада австриецтэр уонна кинилэр мундирдарын кинилэр фроннарын Бонапарт туһунан билигин ордук Эссен корпуһа кэллэҕинэ уонна Пруссия биһиги диэки буоллаҕына кини дьыалата хаахтыйарын туһунан кэпсэтэллэр. Ол эрээри кэпсэтии саамай үксэ государь Александр туһунан буолла, кини хас тылын, хамсааһынын кэпсииллэр, кинини умсугуйаллар кининэн. Бука бары бииргэ эрэ баҕараллар. Государь салалтатынан түргэнник өстөөх үрдүгэр түспүт киһи. Государь бэйэтин командатынан кими даҕаны кыайбат буолар, сатаммат дии саныыллар көрүү кэнниттэн Ростов уонна офицердар үгүстэрэ. Көрүү кэнниттэн бары кыайыахпыт диэн өстөөҕү икки кыргыһыыга субуруччу кыайбыт дьонноор ордук эрэнэллэр. Так. Тохсус. Көрүү буолбутун сарсыныгар Борис бастыҥ мундирын кэтэн ситиһиилээхтик сылдьарга табаарыһа Берг алгыһа доҕуһуолланан Волконскайы көрсө Ольмутска барда. Кини Волконскай көмөтүнэн үчүгэй дуоһунастананыан, ордук улахан тойоҥҥо адъютант буолуон баҕарар, ону армияҕа саамай табыгастааҕынан ааҕар. Аҕата уоннуу тыһыынчаны ыытар буолтун кэннэ Ростов Кимтэн да көрдөһүөхпүн, кимиэхэ да лакей буолуохпун баҕарбаппын диэбэккэ даҕаны, оттон мин төбөбүттэн атын тугум да суох, онон дуоһунаска дьулуһуохтаахпын уонна түбэлтэни мүччү туппакка туһаныах тустаахпын. Князь Андрейы Ольмутска бүгүн кини табат ылбата. Ол эрээри кылаабынай квартира, дипломатическай корпус, императордар иккиэн бэйэлэрин аралдьыттарыныын, придворнайдарыныын, чугаһаппыт дьоннорунуун баар куораттарын Ольмуһу көрөн баран кини ити үрдүк эйгэҕэ киириэн өссө ордук баҕарда. Кини кими да билбэт, онон төһө да мааны гвардейскай мундирдааҕын иһин уулусса устун күндү экипаһынан төттөрү-таары сүүрэ, сүүрдэ сылдьар нуоҕайдаах, сэлээппэлээх, ленталаах, орденнардаах ыраахтааҕы чугас дьоно уонна байыаннай үрдүк сололоохтор киниттэн гвардейскай офицер сыыһыттан наһаа үрдүк турар буоланнар кинини киһиэхэ да холуйбаттар быһыылаах. Кылаабынай командующий Кутузов тохтообут дьиэтигэр тиийэн Болконскайы ыйыппытыгар араас адьутааннар, бэл денщиктэр эн курдук офицердар манна сылдьан ахан биэрэллэр, бэркэ салгыттылар диэбиттии тутталлар. Ити үрдүнэн биитэр өссө ордук итинтэн дуу кини сарсыныгар 15-кэ эбиэт кэнниттэн эмиэ Ольмутска барда уонна Кутузов түһэн олорор дьиэтигэр киирэн Болконскайы ыйытта. Князь Андрей дьиэтигэр баар эбит. Бориһы урут үҥкүүгэ анаммыт быһыылаах киэҥ саалаҕа киллэрдилэр. Онно биэс кырабаат, тус-туспа оҥоһуулаах тээбириннэр тураллар. Остуол, олох мастар уонна клавикордар. Персидскэй халааттаах баар биир адъютант аан чугаһыгар баар остуолга суруйа олорор. Иккиһэ Суон Несвицкай кэтэҕиттэн тардыстан сытан киниэхэ олоруммут офицеры кытта күлэр. Үһүстэрэ клавикордаҕа Венскай вальсы оонньуур, төрдүстэрэ ол клавикордаҕа сытан ырыанан доҕуһуоллуур Болконскай суох эбит. Борис киирбитин ити тойоттор хайалара да сэҥээрбэтэ. Суруйа олорооччуттан Борис ыйыппытыгар киһитэ сөбүлээбэттии эргиллээт Болконскай дьуһуурунай наадыйдаргын приемнайга хаҥас аанынан бар диэтэ. Борис баһыыбалаан приемнайга барда. Приемнайга уонча офицердар уонна генераллар бааллар эбит. Борис киирэригэр князь Андрей эбээһинэһин модьуйбатар мин эйигин кытта мүнүүтэ да кэпсэтиэм суоҕа этэ диэбиттии туттан орденнардаах быһыччы көрбүт кырдьаҕас нуучча генералын истэр эбит. Генерал атаҕын төбөтүнэн үктэммит, чиккэйбит кып-кыһыл сирэйэ саллааттыы ньылайбыт уонна князь Андрейга тугу эрэ дакылааттыыр. «Чэ сөп, күүтэн көр» диэтэ кини генералга уонна ахтыбатын көрдөрөр үгэһинэн соруйан французтуу хабааннаахтык нууччалыы саҥаран уонна Париһы көрөөт өссө тугу эрэ иһит диэн көрдөһөн кинини батыһа бэдьэйэр генералга кааммакка мичээрдээбитинэн Бориска эргилиннэ тоҥхох гынна. Борис урут да сэрэйэрин курдук армияҕа устаапка суруллубут били полк дьоно уонна кини билэр бас бэринии уонна дьиссипилиинэ баарын таһынан атын бас бэринии баарын бу миниитэҕэ чахчы өйдөөтө. Ол иһин ити кып-кыһыл сирэйдээх лоп-пааччы туттубут генерал капитан князь Андрей прапорщик Друбецкойу кытта кэпсэтэрин ордорбутун үрдүнэн үҥэн-сүктэн күүтэн турдаҕа. Борис устаапка суруллар буолбакка, суруллубатах бас бэриниинэн инники өттүгэр сулууспалыырга хаһааҥҥытааҕар да күүскэ сорунна. Князь Андрейга билсиһии суруктаах эрэ буоламмын атын түбэлтэҕэ фроҥҥа миигин гвардейскай прапорщигы талбытынан дьакыйыах, ити генералтан үрдээн турдаҕым диэн дэнэ санаата. Князь Андрей киниэхэ тиийэн кэлэн илиитин илиититтэн тутта. Бэҕэһээ миигин баттаабатаххыттан улаханнык хомойобун. Мин күнү быһа ньиэмэстэри кытта ыаһахтаһа сырыттым. Войоротиери кытта диспозицияны бэрэбиэркэлии барбыппыт. Ньиэмэстэр чуолкайдара бүппэтэх бэйэтэ. Князь Андрей ким барыта билэр суолун курдук таайтаран эппитин өйдөөбүт киһи быһыытынан Борис мичээрдээн кэбистэ. Ол эрээри кырдьыга кини ити Вейротер диэн араспаанньаны бэл диспозиция диэн тылы сити эрэ иһиттэ. Хайа доҕоччуок адьютант буолуоххун мэлдьи баҕараҕын дуу, мин эн тускунан саныы сырыттым. Да, мин кылаабынай командующайтан көрдөһөөрү гыммытым диэтэ Борис уонна тоҕо эрэ кытаран хаалла. Князь Курагин мин туспунан киниэхэ сурук ыыппыта, гвардия аны сириглэспэккэ хаалыаҕа диэммин эрэ киниттэн көрдөһөөрү гыммытым диэтэ Борис буруйун билиммитти. Сөп. Сөп, барытын кэпсэтиэхпит, диэтэ князь Андрей. Бу тойон туһунан киирэн эттим да, эн бас билиигэр киириэм. Князь Андрей кыһыл генерал туһунан дакылааттыы киирдэ. Бу генерал били суруллубатах бас бэриниини Борис курдук барыстааҕынан аахпат киһи буолан биэрдэ, онон адъютаны кытта ситэ кэпсэтиэҕин мэһэйдээбит прапорщик бэдиги сүр өһүөннээхтик одууласта. Онтон толлон Борис киэр хайыста уонна кылаабынай командующай кабинетыттан князь Андрей тахсарын олус күүттэ. «Доҕоччуок, эн тускунан мин бу курдук санаатым», диэтэ князь Андрей Клавико куордалардаах киэҥ саалаҕа киирбиттэрин кэннэ. «Кылаабынай командующайга эн төрүт да сылдьыма, кини тылынан бэркэ эҕэрдэлиэҕэ, кэлэн эбиэттиир буол диэҕэ, үрдүк тойоттору кытта сулууспалыырга ол да оччо куһаҕана суох буолуо этэ дии санаата Борис. Онтон ордук туох да туһа тахсыа суоҕа. Сотору биһиги адъютаннар уонна ординарецтар ахсааммыт батальон буолуоҕа. Бу курдук гыныахха. Мин доҕорум генерал-адъютант князь Долгоруков диэн үтүөкэннээх киһи баар. Эн билбэтиҥ да буолуо гынан баран, билигин Кутузов штабынан уонна штабыныын уонна биһиги бука бары өрүү туох да суолтата суохпут, билигин барыта государь илиитигэр түмүлүннэ. Онон хата Долгоруковка барыах, мин киниэхэ барыахтаахпын, эн тускунан киниэхэ эппитим, көрүөхпүт, эйигин кини баҕар бэйэтигэр ылаарай эбэтэр ханна эмэ күн чугас сиригэр киллэрээрэй. Князь Андрей эдэр дьону сүбэлииригэр кинилэр үрдүк эйгэҕэ киирэллэригэр көмөлөстөҕүнэ куруук санаата ордук көтөҕүллээччи кини бэйэтэ көмөҕө кыһаммат эрээри атыттарга көмөлөһөрүнэн сылтаан үрдүкү эйгэҕэ чугас сылдьар. Борис туһугар кини үөрүүнэн турунан князь Долгоруковка илдьэ барда. Императордар уонна кинилэргэ чугастар олорор Ольмутскай дыбарыаска киирэллэригэр киэһэрбитэ. Сити күн байыаннай совет буолбута онно Гофкригсрат бары чилиэннэрэ уонна императордар иккиэн бааллара. Советка оҕонньоттор Кутузов уонна князь Шварценберг сөбүлээбиттэрин сөбүлээбэттэрин үрдүнэн бэрт түргэнник кимэн киириигэ уонна Бонапарка генеральнай кыргыһыыны оҥорорго уурбуттара. Князь Андрей Бориһы батыһыннаран князь Долгоруковы көрдүү дыбарыаска кэлэллэригэр байыаннай совет сибилигинэрэ бүппүт этэ. Кылаабынай квартира дьонун барыларын өйдөрүттэн эдэрдэр кыайыыларынан бүппүт байыаннай совет тахсыбатаҕа. Бытаары сатааччылар кимэн киирбэккэ өссө тугу эрэ күүтүөххэ диэн этиилэрэ кимэн киирии барыстаан көстөн турар гына бары дакаастаан тиэрэ уураннар советка дьүүллэспит кыргыһыылара уонна саарбаҕа суох кыайыы инники дьыала буолбакка хайыы үйэҕэ ситиһиллибиккэ дылы буолбута. Барыстааҕа барыта биһиги өттүбүтүгэр. Наполеон күүстэрин баһыйаллара саарбаҕа суох, сүүнэ күүстэр биир сиргэ түмүлүннүлэр, сэрииһиттэр императордар баалларыттан өрүкүйдүлэр, уонна киирсэ охсорго дьулуһаллар. Кыргыһыы буолар стратегическай пуунун кыргыһыыны салайар австрийскай генерал Веротер адьас сиһилии билэр. Дьоллонуох туһугар австрийскай сэриилэр маневрдарын былырыын ситэ французтары кытта кыргыһыы буолаары турар сиригэр ыыппыттар. Инники сытар сир картаҕа букатын сиһилии киирбит, оттон Бонапарте мөлтөөбүт быһыылаах туох да дьаһал ылбат. Кимэн киирэргэ саамай омуннаах турунааччы Долгоруков Советтан бэркэ сылайан, илистэн кэлбит, ол эрээри кыайан соргута наһаа көтөҕүллүбүт князь Андрей араҥаччылыыр офицерын киниэхэ билиһиннэрдэ да, Долгоруков Борис илиитин ыксары тутан дорооболосто уонна киниэхэ тугу да эппэтэ, хата санаата аахпат дьыалатын туһунан князь Андрейга французтуу этэн киирэн барда. Дьэ, доҕоччуок, улахан киирсиинэн кыайдыбыт. Таҥара көмөлөстүн, кини түмүгэ эмиэ ситиччэ кыайыылаах буоллун. Ол эрээри доҕоччуок диир кини быһыттаҕастык, сүр омуннаахтык мин австриецтэргэ ордук Вейротерга буруйбун билиниэх тустаахпын. Кинилэр чуолкайдара, сиһилиилэрэ, сири билэллэрэ, бары кыахтары, бары условиялары бэрт бытархайыгар диэри эрдэттэн көрбүттэрэ тоҕо бэрдэй. Ити курдук биһиэхэ билигин барыстааҕы киһи саттаан да санаабат. Австрийскай чуолкайдааһын нуучча харса суоҕун кытта холбоспутуттан ордук Туох нааданый? Онон кимэн киирии букатыннаахтык быһаарылынна дуу? Болконскай ыйытта. Иһит эрэ доҕоччук, Буонапартия латыынын букатын сүтэрбит быһыылаах латинын. Император бүгүн киниттэн сурук туппутун билэҕин дуо? Долгоруков дьоһуннаахтык мичик гынна. Дьэ эрэ, тугу суруйар? Болконскай ыйытар. Тугу суруйуой? Бириэмэни сүүйээри эрэ буоллар буолбаты. Мин этэбин ээ, кини биһиги илиибитигэр киирдэ ити чахчы. Саамай көрө диэн диэн эйэҕэстик күлэн баран Эппиэти киниэхэ хайдах аадырыстыыры кыайан булбатыбыт. Консул буолбатаҕына, император буолбатаҕа көстөн турар. Мин санаабар, генерал Буонапарка диэххэ сөп курдук дии. Ол эрээри императорын билиммэт уонна генерал Буонапарте диэн бу Буонапарте диэн ааттыыр тус-туспа буолуохтара диэн диэтэ Болконскай. Соннук, диэтэ Долгоруков күлэ-күлэ уонна ситэ саҥарпакка эн билии билиибини билэҕин бэт өйдөөх киһи кини узурпаторга уонна киһи аймах өстөөҕөр диэн аадырыстыахха диэтэ эбээт. Долгоруков көрдөөхтүк күлэн лаһыгыратта. Онтон ордуга суох үһү дуо? диэн Болконскай диэтэ Болконскай. Ол эрээри билиибин сөптөөх аадырыһы ааттаата сытыы тыллаах, улахан өйдөөх киһи. Хайдах аадырыстатта? Французскай правительство баһылыгар диэн астынан Долгоруков дьоһуннаахтык эттэ. Кырдьык үчүгэй буолбат дуо? Үчүгэй да итини кини олус сөбүлээбэтэ буолуо, диэтэ Болконскай. Оо, олус буоллаҕа, мин быраатым кинини билэр, Парижка киниэхэ билиҥҥи императорга үгүстүк эбиэттээбит этэ уонна кини курдук сымса, албын дипломаты хаһан да көрбөтөҕүм, француз хапсаҕайы уонна итальянец актерствота холбоспут киһитэ диир этэ миэхэ. Кини граф Марковы кытта көрүлүүрүн эн билэҕин дуо? Арай граф Марков эрэ кинини кытта тупсара. Били былаат туһунан историяны билэҕин дуо? Дьэ көр диэтэҕин. Итинтэн үгүс саҥалаах Долгоруков арыт Борис диэки, арыт князь Андрей диэки хайыспахтаан кэбиһэ-кэбиһэ манныгы кэпсээтэ. Бонапарт Маркову, Маркову, Марк Марков биһиги посланникпытын тургутан көрөөрү соруйан, кини иннигэр былаатын түһэрэн баран бука Марков ыла охсон биэриэҕэ диэн кэтээн турбут. Онуоха Марков бэйэтин былаатын түһэрэн баран Бонапарт былаатын ылан биэрбэккэ бэйэтин былаатын ылбыт. «Үчүгэй эбит» диэтэ Болконскай. «Чэ, иһит эрэ, князь, мин бу эдэр киһи туһугар эйигиттэн көрдөһө кэллим. Көрөҕүн дуо кинини?» Кини Этэн бүтэ илигинэ хоско адъютант киирэн Долгоруковы императорга ыҥырда. Буобатын диэтэ Долгоруков ойон тураат князь Андрей уонна Бориһы кытта илии тутуста. Мин эйиэхэ уонна бу бэртээхэй эдэр киһиэхэ туох кыалларын барытын оҥоруом. Кини Борис илиитин ис киирбэхтик омуннаахтык чэпчии үөрэн өссө биирдэ тутуста. Ити көрдүгүт, аныгы сырыыга диэри. Борис билигин үрдүкү кылааска чугаһаатым дии санаан улаханнык долгуйда. Мин бэйэм полкабар быычыкаан бас бэринэр сорҕото буолар сүүнэ маассам хамсыырын салайар курусуунаны кытта тиксистим дии санаата кини. Кинилэр Долгоруков кэнниттэн көрүдүөргэ тахсан иһэннэр Долгоруков киирбит государь хоһуттан кыра уҥуохтаах штатскай таҥастаах өйдөөх көрүҥнээх эҥнэйбит сыҥааҕа дьүһүнүн буортулуохтааҕар хата ордук хомоҕой уонна сытыы дьүһүннээбит киһилэрин көрсө түстүлэр. Ити кыра киһи Долгоруковка бэйэ киһитинэн кыҥнах гынна уонна сүгүрүйүөҕэ эбэтэр туораан биэриэҕэ диэтэ быһыылаах князь Андрей диэки кытаанахтык тобулу одуулаабытынан уун-утары хааман кэллэ. Князь Андрей итини хайатын да оҥорбото, хата сирэйэ дьэбидис гына түстэ, онуоха анараа киһи киэр хайыһан туора хааман көрүдүөр кытыытыгар ааста. «Ити кимий?» диэтэ Борис. «Ити саамай улахан биллиилээх дьоннортон биирдэстэрэ. Мин адьас испэр киллэрбэт киһим. Ити тас дьыала министрэ князь Адам Чарторижскай. Дьэ ити дьон, диэтэ Болконскай дыбарыастан тахсан иһэн үөһээ тыынан кэбиһээт. Ээ, дьэ ити дьон норуоттар дьылҕаларын быһаараллар. Сарсыныгар сэриилэр походка бардылар, онон Борис Аустерлицкай кыргыһыы буолуор диэри Болконскайга даҕаны, Долгоруковка даҕаны кыайан сылдьыбакка хаалла, быстах кэмҥэ өссө Измайловскай полкаҕа сырытта.